Маргарита Тихонова «Олоҕум аргыстара» биографическай сэһэн Дьокуускай 2014 сыл Бу кинигэбин суруйарбар ис сүрэҕиттэн көмөлөһөн, бэчээттээн биэрбит Ньурбаҕа государственнай драматическай театрыгар өр сылларга бииргэ үлэлээбит кини талааныгар, кэрэ майгытыгар сүгүрүйэр Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Попова Зоя Гаврильевнаҕа уонна Москваҕа бииргэ үөрэммит дьүөгэм, кэрэ, ыраас өйдөбүллэри саҕар сүбэһитим, Саха Республикатын народнай артыыската Багынанова Зоя Петровнаҕа улаханнык махтанабын. Улахан көмөнү оҥорбут бырааппар, медицинскэй наука доктора Тихонов Дмитрий Гаврильевичка барҕа махтал буолуохтун. Киирии тыл. Биһиги төрөппүттэрбит оччотооҕу тыа сирин бары чиэһинэй, боростуой үлэһит дьонун курдук үйэлэрин тухары тиийиммэт-түгэммэт, сэрии, сут, кураан сыллар кыһалҕаларын санныларыгар сүгэн, харыларын күүһүнэн үлэлээн, олорон ааспыттара. Төрөппүттэрбит барахсаттар оҕолорбут үөрэхтээх, үлэһит дьон, дьоһун дьон буоллаллар ханнык диэн ыра санаалаах туох баар кыахтарынан биһи олохпут охтубат олугун уурбуттара. Эһиги ол баҕа санааҕытын толорорго дьулуһан олорон үлэлээн кэллибит уонна махтал баһыыба тылларын этэбит. Аҕалаах ийэм сырдык мөссүөҥҥүтүгэр нөрүөн-нөргүөн бу ахтыыны оҥордум. Ахтыым иккис аҥаарыгар үөрэнэн, үлэлээн кэлбит доҕотторбун аҕыйах тылынан өйдөбүнньүк буоллун диэн суруйдум. Кинигэбин 2010 сылтан саҕалаабытым эрээри, хаһан бэчээттэниэр диэри манна суруллубут дьон олоҕор араас уларыйыы тахсыбыта биллэр. Онон күндү ааҕааччыларым итэҕэс баар буоллаҕына, баалаабаккытыгар, алы гынаргытыгар көрдөһөбүн. Мин Ситэрэн эппэтэхпин, саха искусствота сайдарын туһугар үлэлээн ааспыт эмиэ академическай үөрэхтээх үһүс саха студиятын үтүөкэннээх артыыстарын үлэлэрин, олохторун ырытан кэнэҕэс даҕаны сиһилии кэпсиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Автор. Ааппыттан саҕалыым. Саас кэлэн итии салгынынан илгийэн тоҥон турбут кыһыҥҥы тыам кырыы кырыа хаарын тоҕу илгистэн, дыргыл сыттаах нарын күөх киистэлэрин намылытан, уйгу-быйаҥ сайын кэлэрин кэрээһилээн, айылҕа киэркэйэн турар кэмэ, көтөр-сүүрэр кыһыҥҥы уһун ууларыттан уһуктан, төрүүр-үөскүүр төлкөлөрүн түстээн уйа туттан айманаллар. Суола үрэҕин барахсан хаатын таһынан таһымнаан, сыһыыны, толоону уйгулаах уутунан угуттаан турар аххан. Сир-дойду араас дьикти кэрэ сибэккинэн тэлгэнэ киэркэйэн муҥутуу тупсубут, күлүмнүүр күөх халлаан урсунугар кыырайа көтөн тахсан күөрэгэй чыычаах кэрэ сайын кэлбитин уруйдаан, дьырылас ырыатынан сыһыыны, толоону толорон киһи эрэ сүргэтэ көтөҕүллүөх айылаах. Оттон Дьон-сэргэ дьыл кэрэ кэмигэр тиийэн кыһалҕалаах кыһыны этэҥҥэ туораан, эһиилги олохторун оҥостон үлэ-хамнас үөһүгэр түһэн, ыһыы үлэтин үмүрүтэн онтон да атын бүтэн биэрбэт түбүктэрэ саҕаланар. Сити кэмҥэ ийэ иһигэр сылдьар оҕо аан дойдутун анаараары, көҥүллүк тыынаары ийэтин абытай халахай үрдүгэр түһэрэр. Дьэ, ити мин. Күн сирин көрө охсоору ийэбин ууга-уокка түһэрэн, сир хоруттарыытыгар сырыттаҕына ардыгар оҕус миинэн ардыгар сатыылаан, чаарда үрэх уутун кэһэн туораан дэриэбинэҕэ оҕолоно барар. Ити ыам ыйын 27 күнэ 1938 сыллаахха этэ. Миигин соҕурууттан кэлбит эдэркээн нуучча кыыһа биэлсэр төрөппүт, саҥа төрөөбүт чачархай баттахтаах оҕону уруургуу көрбүтэ дуу, хагдарыйбат кэрэ сибэкки аатын биэрэбин диэн аҕам төрөөбүтүм туһунан сибидиэтэлистибэбин ыларыгар ааппын ол биэлсэр кыыс суруйтарбыт. Барахсан. Баҕар үлэһит буолан баран аан бастаан төрөппүт оҕото буолуом, ол иһин аат биэрдэҕэ. Ол эдэркээн биэлсэр кыыс муус кырыа хоту дойдуга кэлэн төһө эрэ тоҥмута-хаппыта буолла. Төһөлөөх саха оҕотугар күн сирин сырдыгын көрдөрбүтэ буолуой? Ыал буолан оҕо-уруу төрөтөн, олорон үлэлээн ааспыт олоҕун кэнчээри ыччатыгар иҥэрэн, кинилэр сылаас сымнаҕас илиилэригэр бигэнэн уһуун-уһун олоҕу олордоҕо, билбит-көрбүт киһи. Аҕам кэлбитигэр ким диэтиҥ диэн ийэм ыйыппыт. Биэлсэр бэйэтэ хагдарыйбат сибэкки аатын биэрэбин диэн суруйтарда. Хайдах эрэ маҕаһыын диэх курдук. Аҕам саарбахтыы соҕус эппитигэр ийэм Хайдах маҕаһыын диэн буолуой диэн наһаа соһуйбут. Киэһэ үөрэхтээх киһилэрэ убайым кэлбитигэр чуолкайдаары, аахтаран билбиттэр эрээри сатаабакка «Аҥкыыда, маҥхарыыда» диэн быһаччы ааттыыллар. Билигин даҕаны дойдум дьоно «Маккырыыда» диэн ыҥыраллар. Маккарыыда. Кыра сааспыттан холкуос үлэтин ыараханын үллэстибит оҕо саам доҕоро дьүөгэм Мотуруона эйэргээтэҕинэ «Аҥкыыдаа» диэн ыҥырааччы. Ийэм Байдам баай байанайдаах, халыҥ сис лиҥкир хара тыалардаах, дьэдьэн сыттаах, кыыс кэрэ хатыҥ чараҥнардаах, сүүрүгүрэ устар дьэҥкир таас өрүстээх, айылҕа анаан үүннэрбит кыыһар сардаана сибэккилээх, киэҥ нэлэмэн сыһыылардаах, өлгөм от үрэхтэрдээх, ыраахтан көҕөрө унааран көстөр кэчигирэс кэрии мырааннардаах, хоһооҥҥо хоһуллубут ырыаҕалламмыт Кыыс Амма дуу диэн үтүөкэннээх дойдуга Амма улууһугар Чаҥкычах Алтаныгар үрэх баһа сиргэ ийэм Хагынаайаба Дьэбдьиэй Киргиэлэйэбинэ кэргэнинэн Тыаханаба Тихонова Евдокия Григорьевна төрөөбүт. Кини төрөппүттэрэ баай да буолбаталлар, ыанар ынахтаах, ураа муостаах сүөһүлээх, миинэр миҥэлээх, оччотооҕу кэмҥэ бэйэлэрин бэркэ хааччынар сэниэ ыал эбиттэр. Тапталлаах кыыстара быстар дьадагы, инбэлиит киһиэхэ кэргэн тахсыбытын төрүт сөбүлээбэтэхтэр, ол да иһин тиийиммэт-түгэммэт кырыымчык олохтоох кыыстарыгар көмөлөспөттөрө үһү. Эрэйи бэйэҕинэн булбутуҥ да сырыт, диэтэхтэрэ буолуо. Ол да буоллар ийэм төрүүрүгэр кини ийэтэ дьонун кытта олороро үһү, онон икки сааһыгар диэри эһэлээх эбэтигэр сылдьыбыт. Аҕата абаҕа киһитэ, илиитэ такыр эбит. Абаҕа уонна Хонору үрэҕин икки ардыгар сытар Чурумчуку күөлэ диэн сиргэ олохтоох Хаахынайдар, Хахынаайаптар диэн дьадаҥы ыал эбиттэр. Былыр сыылкаҕа кэлбит дьону ыал дьадаҥыттан иҥнибэккэ уоннуу хонук ииттэрэ олордоллор үһү. Ол дьону мэссээннэр диэн ааттыыллара. Дьэ, кыһалҕа дии, бэйэлэрэ эрэйинэн айахтарын булунан олорор ыалга ханнык эрэ үйэлэригэр харахтаабатах атын сыттаах-сымардаах муҥур тиит үрдүнэн өҥөйөн көрөр омугу өл да төрөө уон хонукка иитийэхтээ диэт, самнархай балаҕаннарыгар уган кэбиһэллэр үһү. Оннук биир хойуу куудара баттахтаах, сирэйин сулардыы баттаҕын курдук бытыктаах улахан нуучча киһитин соҕотох кыыстаах, мөлтөхтүк хаахынаан саҥарар дьадаҥы оҕонньорго олорпуттар. Киһибит дьиҥнээх нууччата да хаһааҕа дьэбириэйэ да биллибэт. Оттон ийэм быраатын Буоккайа атаҕастаан иннин ылан кыайан сууттаабатахтарына, эһэҕэр дылы дьэбириэй буоллаҕыҥ диэн үөҕүү оҥостоллор үһү. Быһааран биэрэр буоллахха, тулаайах буолан улахан эдьиийигэр Татыйааска эҥээрдэһэн сылдьар. Олох кыратыттан үтүө-мөкү үлэҕэ барытыгар миккиллэр. Обургу буолан суоппар курсун бүтэрэн самасабыыл Самсабаал массыынаҕа суоппардыы сылдьар киһини оскуола оҕолорун солобудаҕа Аммаҕа киллэр диэн быһа бирикээстээн кэбиһэллэр. Хаарбах самасабаал ханна тиийэн ханна сүөкээн кэбиһэ биллибэт, ол иһин кыккыраччы аккаастыыр. Ол айаннаан иһэн самасыбаала сүөкээн кэбиһэн оҕо оһоллонор түбэлтэтигэр кини сууттанара чахчы. Оччотооҕу туруору сууттаах сокуоннаах тойоттор дуона суох кыра түбэлтэ аайы мөҕөн-этэн кырдьыгын таһаарынар кыаҕы биэрбэккэ, ол эрээри иннин кыайан ылымына суукка биэрэллэр. Хата сууттар кырдьыгынан, сокуон хараҕынан көрөннөр ырааһа тахсан, сууттаммакка хааллара ол иһин буоккайа таҕастаан үөҕү оҥостор тыллара ити. Дьэ ол нууччабыт дуу, хаһаахпыт дуу, дьэбириэйбит дуу оҕонньор кыыһыгар уол оҕону оҥорон кэбиспит. Оттон бу уол Хаахынайдар төрүттэрэ буолан, эһэтин хос аатынан Хахынаайап, Кагинаев диэн араспаанньаламмыт. Ийэм аҕата, ол аата мин эһэм, сып-сырдык харахтаах, кугас куудара баттахтаах оҕонньор этэ. Ийэтэ элбэхтик оҕоломмут, мин ийэм төрдүс оҕо. Иннигэр эдьиийэ Татыйаас. Кини кэнниттэн икки оҕо өлбүт. Балта Кэтириис Абаҕаҕа олорбута, уоллаах кыыс оҕолоох. Кэтириис сиэнэ элбэх, уола Кузьма үс оҕолоох, кыыһа Маайыс түөрт оҕолоох. Нам улууһугар Бөтүҥ диэн дэриэбинэҕэ дьиэ-уот бөҕө туттан олороллор. Харытыан диэн балта Уус Маайаҕа олорбута, эмиэ элбэх ыччаттаах буолуохтаах, барыта буоккай уу уонус оҕонон төрөөбүт онус оҕонон төрөөбүт соҕотох уол. Ийэлэрэ уон биирис оҕотун оҕолоноору ыспааҥка ыарыы саҕана өлбүт. Ол иһин бары ыалларынан тарҕаһан хамнаска үлэлээн айахтарын ииттэллэр. Ийэм төрөппүттэрэ дьадаҥы буолан олох кыратыттан ыалга оҕо көрөн, дьиэ ис-тас үлэтигэр сорук боллур оҕо буолар. Ийэтэ өлбүтүн кэннэ халааһынньыкаптарга, моохустарга хамначчыттыыр. Оччолорго Моохус эмээхсинэ аҥаардас эбит, уола Өлөксөй, кийиитэ Хобороос бааллара да үс хамначчыт оҕону үлэлэтэн илдьэ олорбут. Хамначчыт оҕолор Барылыһай уола Кир, ийэм уонна Боккуойа, Чөөчүк Лэгэнтэй кыыһа, Маччаҕа ойоҕо Арпыай балта. От оттоон, мунньан, бугуллаан, бэйэлэрэ кэбиһэллэрэ. Кэбиһиигэ ийэм кыдамаһыттара. Биир уоллара ыарыһах уонна кыралара буолан кыдаманы көтөҕөр. киһи буолбатах. Сүрдээх кырыктаах эмээхсин оҕолор муҥнаахтары уунан-хаарынан тарынан аһатара, бэйэлэрэ лэппиэскэ сииллэригэр аһары ымсыырар бэрдиттэн лэппиэскэ буһарар өйүүрү сытырҕалыыр, ханнык эмэ кыырпах сыыһа хаалбытын уочаратынан салыырбыт. От мунньарыттахпытына хамсаммахтааҥ дии-дии кыраабылынан атырдьаҕынан сискэ кэтэххэ аһары ыарыылаахтык кэдэрис гыныахпытыгар диэри охсоро диэн ийэм кэпсиирэ. Оннук айахтарыгар эрэ үлэлээн сырыттахтарына биир үтүө күн холкуос бэрэссэдээтэлэ эмээхсин бэйэтин быраата Баллай Лэгэнтэй сэбиэт Киргил Киргиэлэй тиийэн кэлэннэр кулаах оҥорон эмээхсиннэрин баайын барытын тутан ылан ыалга кумалаан ыыталлар. Эмээхсин быраата Баллай Лэгэнтэй оҕолору биир-биир ампаар кэтэҕэр илдьэн лэппиэскэ, саахар сыыһа биэрэн эмээхсин баайын ханнык кистээбитин ыйытар. Хам аччык сылдьар оҕолортон хайалара эрэ эмээхсин тыаҕа илдьэн куулу кистээбитин этэн биэрэр. Ийэм этэр буолара: «Ол Моохус эмээхсинэ туох улахан баайдаах буолуой, быраатын аахтан сүөһүнэн арый ордук ини, куулугар көмүһү кистээбэтэҕэ чахчы, таҥнар түүлээх таҥаһа буолуохтаах». Хамначчыт оҕолору дьиэлэригэр дьонноругар ыыталаан кэбиһэллэр. Үлэлээбит хамнастара диэтэхтэрэ, оҕолорго ол Моохустар сүөһүлэриттэн биирдии сүөһүнү аныырга сэбиэттээх бэрэссэдээтэл быһаараллар. Ийэбэр оҕолоох бургунаһы биэрэллэр, хата онон хамначчыт оҕолорго хамнастарын былаас төлөөбүт. Эмээхсин уола аах колхуоска киирэллэр, сүөһүлэрин барытын колхуоска холбууллар. Оттон ийэм барар сирэ суох буолан, Чачык Ньукулай Захаров диэн дьадаҥы ыалга оҕо көрө хаалар. Адьырыыннарга кийииттэрэ ыалдьыбытыгар онно баран сүөһүлэрин көрөн кыстыыр. Саас дьонугар кэлэн сайылыыр. Кыһынын Дьоскуоскайдарга хараҕа суох ийэлээх кэргэннээх Учууталлыыр, атаҕа суох аҕалаах ыалга ийэм хотоннорун көрөр, аҕата мастарын мастыыр. Саас ийэм артыалга киирэр, аҕата хомуунаҕа. Артыалга сайынын от үлэтигэр ачаах лэппиэскэ оҥорор, кыһынын мас кэрдэн бэрэбинэ таһар, колхоз сүөһүтүгэр от тиэйэр. Таҥаһа-саба мөлтөҕө да бэрдиттэн тоҥор-хатар кыһалҕаттан 12 ынаҕы көрдөһөн ылан ичигэс сир диэн хотоҥҥо үлэлиир. Саас Партыһаан Саабылыска дьээбэ Ойоҕо Сөдүөччүйэ эрэйдэнэ сылдьар кыыһы аһынан от сии Аммаҕа кэлбит мэҥэ киһитигэр кэргэн тахсарыгар сүбэлиир, күнүс чэй саҕана дуруускалыыр киһитин көрдөрө ыҥырар. Ийэм оһох кэнниттэн көрбүтэ паахыы хап-хара улахан баҕайы киһи уҥа ороҥҥо олорор эбит. Олох сирэн аккаастаары гыммытын Сөдүөччүйэ хайдах буолаҕын маннык быстан ойдон сылдьаары гынаҕын дуо? Ити кыахтаах сэниэ ыалга киҥиип буолан үчүгэй таҥастанан-саптанан сылаастык олоруҥ этэ, акаарытыйыма диэн тылыгар киллэрэн Онон огдообо киһиэхэ кэргэн тахсан атынан айаннаан Моорук суолатыгар кыра бордугур алааһыгар сүктэн кэлэр. Ханнааҕы таҥаһа кэлиэй, ол иһин аҕам өлбүт ойоҕун сонун кэтэрдэн илдьэ кэлбит. Тиийбиттэрэ аҕам ийэтэ өлөр ыарыытыгар ыалдьан сытар эбит. Кинилэри кытта аҕам убайдара Уйбаанчык, Соня аҕата Махсыым Хоттууска Борокуоппай саҥаһын батыһан кэлэн Махсыымҥа иитиллэн Тихонов буолар, төрдө Сыымахтар, Тастыыгыннар дьукаахтаһан олороллор эбит. Дьэ, бу дьон туора сиртэн мөлтөх таҥастаах өссө өлбүт кийииттэрин сонун кэппит саҥа кийиити сөбүлээбэтэхтэр. Хотуна дорооболоһоот хаҥас сики орунугар баран оҕом Маайы мааны, маҥан дэтээ дии-дии өлбүт кийиитин аһыйан ытаан баҕыстан барбытыгар ийэм эрэйдээх санаата дэлби түспүт, хамначчыттаабыт буолан туох баар үтүө-мөкү үлэлэрин толорон, барыларын ыарыылаан уҥуохтарын тутуспута. Сүҥкэн кэллэ Сүктэн кэллэҕин нөҥүө күнүгэр биригэдьиир кэлэн ноһуом таһыытыгар үлэҕэ тахсарыгар соруйбут. Ол күн кэтэн барар соно суох буолан барбатах, оҕонньорун тойтоон сонун бураҕан биэрбиттэрин онон-манан бүүрэ тигэн нөҥүө күнүгэр үлэҕэ тахсар. Онтон ыла туох баар ыарахан үлэ кини санныттан түспэтэх. Өйүө биэрдэхтэринэ аһаан, биэрбэтэхтэринэ уунан үссэнэн, күнү быһаччы сылдьан үлэлиирим диэн кэпсиирэ. Ити саас артыаллар холбоһон холкуос тэриллэр, Спиридон Сосин партийнай тэрийээччилээх, Михаил Скрябин бэрэссэдээтэллээх Калинин аатынан холкуос буолаллар. Холкуос киинин тутуутугар эр дьону кытта ийэм тэҥҥэ үлэлиир. Ол саас бастаан иккилии халааҥка оһохтоох түөрт типовой хотону туталлар. Кулун тутар ыйга тутуутун саҕалаан баран сэтинньигэ бүтэрбиттэр. Бу хотоҥҥо маҥан халааттаах ыанньыксыттар үлэлииллэрэ. Аны туран хотоннорун муостатын сууйаллара үһү. Билиҥҥи дьон хотону сууйаллар үһү диэн диэни бука итэҕэйбэттэрэ буолуо да, чахчы оннук этэ. Колхуос саҥа тутуллар бөһүөлэгин улахан тутууларыгар санаторий, лааҕыр дьиэтэ, кулууп, аатырар былатыына. Эр дьону кытта мас кэрдиитигэр таһыытыгар барытыгар мин ийэм тэҥҥэ үлэлээн сырата-сылбата барбыт аҕай тутуулара сайынын от үлэтэ турдаҕына турдаҕа дии от охсон мунньан бугуллаан 200-3 сүүсчэкэ бугулу оҥороро. Кэбиһиитигэр Бөөдөҥкөнү Егор Кононов кытта Кыдамалаан, ийэ-хара көлөһүнэ тохторо. Бөөдөҥкөнү атын үлэҕэ ыыттахтарына соҕотоҕун кыдамалыыр. От үүнүүтүттэн угааччылар түргэннэриттэн тутулуктаах, күҥҥэ 112 сентинергэ тиийэ кэбиһэллэрэ. Итинник эр киһи үлэтигэр мас кэрдиитигэр, бэрэбинэ тиэйиитигэр, кыдамаҕа даҕаны мин ийэм хайдах үлэлээбитэ буолла диэн мин билигин сөҕө саныыбын. Атын дьахталлар итинник ыарахан көтөҕ ыараханы көтөҕөн сүгэн үлэлииллэрэ буолуо дуо? Хайдах эрэ саарбахтыах курдукпун. Мин Кыайыы бион сылыгар Эркээйи хаһыакка ийэм туһунан кини үлэлээн ааспыт олоҕун суруйбутум. Онуоха суола бас-көс киһитинэн аатырар киһи аһары да итинник буолбатар диэн турардаах. Ол аата мин ийэм үлэтэ билиҥҥи дьон итэҕэйбэттэриттэн улаханнык сыаналаммат эбит дии санаабытым. Оннук да буолуо. Ити Былатыына тутуутугар төһөлөөх эмэ маһы кэрдиһэн, тиэйэн, буор бөҕөнү таһан ийэ хара көлөһүнэ тохтон, сырата-сылбата барбыт аҕай үлэтэ этэ эбээт. Ийэм Ньурбаҕа миэхэ олордоҕуна Былатыына үбүлүөйэ буолан ааспыта. Онно кинини ахтан аһарбатахтарыттан улаханнык хомойо санаабыта. Ийэм эрэйдээх кырдьыбыт сэбэрэтигэр хайдах эрэ күлүк түһэн ылбыта. Бэл хотоойу куолаһа хоргутарга дылы буолта. Кыра бэйэтэ букатын кыччаан, дьыбааныгар олороро мин харахпар бу баар курдук. Күһүнүн бурдук быһыыта саҕаланнаҕына түүтэх баайыта турдаҕа дии. Дьэ ити курдук сынньалаҥ диэни билбэккэ күнүн-түүнүн үлэ. Дьиэтин иһинээҕи дьонуттан хоойго сытар кэргэниттэн биир аһынар тылы истибэккэ, эдэр эмньик сааһа үөрүүнү-көтүүнү билбэккэ ааспыта. Оттон аҕам икки кэргэнэ өлбүт, ыарахан үлэҕэ түүннэри-күннэри умса-төннө түһэн, дьиэтигэр да ахсааннаахтык хонон-өрөөн сылдьар киһи эйэргэһэ олорор да түгэнэ суоҕа чахчы. Арай аҕам эдьиийэ Татыйаас сымнаҕастык сыһыаннаһарыгар махтанара. Силипиэнтэп Миитэрэйгэ ласхынньах Баһылай Искирээбин ойоҕор Өлөксөөскө, Кэмпэриин Миитэрэ ойоҕор Сүөкүлэҕэ олоҕун бүтэһик күнүгэр диэри махтал тылы этэн ахтан-санаан ааһара. Бу кыыс муҥнаах үлэлээн иһээхтиир дуу, кыыспыт муҥнаах хайдаххыный-туоххунуй диэн аһынар харыстыыр тылларын үчүгэйдик да истэрим, санаам көтөҕүллэн хайдах эрэ чэпчээбиккэ дылы буоларым диэхтиирэ. Ырбаахы таһаары илдьирийбитин көрөн Өлөксөөс бэйэтигэр да наада эбитэ буолуо, төһө да таҥас кырыымчыгын иһин ырбаахы таҥаһа биэрбит. Табахсыт муҥнаахха табах бэрсэн абырыыллара үһү. Олох хайдахтаах да киһини харааһыннара сороҕор эмиэ да сортон-муҥтан өрө тардан ылар, чэ быһата тылынан сатаан дьүһүлүйүллүбэт, суругунан да кыайан үтүктүллүбэт, бэйэтэ эрэ билэр сокуонунан айыы сирин хас биирдии тыынар тыыннааҕын орто дойду олоҕор аныыр буоллаҕа дуу. Ийэм барахсан оннук олоҕо, ахтылҕаннаах суолатын дьонун-сэргэтин харахтарын далыгар ааспыта, ардыгар суоланы сыралаах үлэтин түмүгүнэн аатырдан да ылбыт буолуохтааҕа. Ол туоһутунан арай хоппо муҥунан бочуотунай грамоталара, махтал суруктара бааллар. Үс төгүл коммунистическай үлэ ударнига значоктар, хаста да быыстапкаларга кыттан сиэрэй габардин көстүүмүнэн наҕараадаламмыт. Ол көстүүмү мин соҕуруу үөрэххэ барарбар биэрбитин кэтэ сылдьыбыт түгэннээхпин. 1901 95 сыллар Аҕа дойду Улуу сэриитигэр килбиэннээх үлэтин иһин үлэ бэтэрээнэ мэтээллэрдээх. Билигин көмүс уҥуоҕа тапталлаах киис тиэрбит сайылыгын тумулугар хараллан сытар. Ийэбит барахсан, эн оҕолоруҥ биһиги бүгүҥҥү үлэбит-хамнаспыт, ааппыт-суолбут, эн орто дойдуга олорон ааспыт эрэйдээх олоҕун унньуктаах суолун чэлгитэрэ, тэлгэһэтин тэнитэрэ, ача күөҕүнэн симиирэ, эн сиргэ кэлэн ааспытыҥ мээнэҕэ буолбатаҕын бэлиэтэ эбээт. Күн күбэй ийэбитигэр истиҥ махтал тыл этэн нөрүөн нөргүйэбит, биһигини үөһэттэн көрөн араҥаччылыы сырыттаҕыҥ. Сэриигэ барыы өйдөбүлэ Сэрии буоларыгар үс саастаах оҕо эбиппин эрээри түүл-бит курдук да буоллар балай да өйдүүбүн. Саас эбитэ дуу, суола үрэҕи тобус-толору уулааҕа сылаас сыгынньахпын өйдүүбүн. Чаҕылхай күннээҕэ ити бука 1941-42 сыллаахха эбитэ дуу, чуолкайын билбэтим. Аймалҕан, ытаһыы, элбэх дьон аалыҥнаһыыта, биир дьахтар икки киһиэхэ соһулла сылдьан улаханнык айманан ытыырын дьахталлар бэйэлэрэ эмиэ ытаһа-ытаһа уоскута сатыыр быһыылаахтара. Аймалҕан бөҕө Ол үлүгэргэ ханнык кыра оҕо куттаммата кэлиэй, ол да иһин мин өйбөр хатанан хааллаҕа. Ити Хобороос диэн дьахтар икки уола кэргэнэ сэриигэ баран чороҥ соҕотох туран хаалбыт. Улахан уола кэргэнэ сэрии толоонугар охтубуттар. Аһыытыттан олох эрэйиттэн кэлин өмүрэх буолаахтаабыт. Кыра уола Өлөксөй Романов сэрииттэн төннөн кэлбитэ. Маҥнай кэллэҕин утаа Өлүөскэ этэҥҥэ эргиллибититтэн Дуунятыгар ахтылҕанын таһааран эбитэ Дуунятын наар өмүрдэн оонньуу оҥостор эбит. Хобороос эрэйдээх эрэйинэн булбут бурдугунан лэппиэскэ оҥорон буһара уурар. Уола «Лэппиэскэҕин уот сиэтэ, ыл сиргэ бырах» диэн хаһытыыр. Ийэтэ «Бырахтыым» диир да сулбу таһыйан ылан сиргэ быраҕар. Аны уола «Тэбис» диирин кытта ийэтэ лэппиэскэтин буор муостаҕа үлтү тэпсэн кэбиһэн баран өйдөнөн кэлэн ытыыра үһү. Ытаамына оҕотун уолун. Тото-хана аһатаары эрэйинэн булбут бурдугунан оҥорбут лэппиэскэтин буорга тэпсэн баран, оччотооҕу ас-таҥас кырыымчыгын Өлүөскэ ама өйдөөбөтө буолуо дуо, ама да ахтыбытын иһин. Уолу дьон дэлби сэмэлээн, мөҕөн ийэтинэн куруубайдык оонньуу оҥосторун тохтоппуттар. Өлүөскэ сааһыгар кэргэннэммэтэҕэ, колхуоска, сопхуоска буҕаалтырынан үлэлээбитэ. Былыр ыаллар олбуордан аһары суон мастан анаан-минээн түөрт сүллүгэстээх остуолбалары туруоран оҥостоллоро. Итинник остуолбалар тобохторун билигин даҕаны хаалбыт өтөхтөр оннуларыгар көрүөххэ сөп. Миигин остуолба төбөтүгэр олордубуттар. Туох эрэ кытаанах уһун көҥдөй бурдук аһы туттарбыттар, хантан ылбыттара буолла. Аны санаатахха мокоруон эбит. Силипиэн тэбэ Балбаара эдьиийэ Настаа кэргэнэ аллаа буолуо. Ол күтүөт аатын билбэппин, бүтэйдээх киһитэ эбитэ үһү. Хаартыскатыттан көрдөххө бэрт номоҕон, сырдык сэбэрэлээх, үөрэхтээх киһи быһыылаах. Настаалаах мин таспар тураллар, Настаа ытыыр да ытыыр, иһэ улахыын баҕайы, кэргэнэ уоскута сатыыр быһыылаах, бэйэтэ эмиэ ытыыр, аны хаһан да көрсүө суохтарын сүрэхтэрэ-быардара таайан эрдэҕэ. Арааһа мин куттанан ытыырым иһин мокоруону туттардахтара. Настаа эрэйдээх кэргэнэ сэриигэ барбытын кэннэ аҕыйах хонон баран кыайан оҕоломмокко суорума суолламмыта үһү. Оттон кэргэнэ сэрии толоонугар бааһыран сыттаҕына санитардар хомуйан тэлиэгэҕэ икки эрээтинэн атахтаһыннары тиэйтэлээн илдьэ истэхтэринэ снаряд түһэн тэлиэгэ аҥаарын илдьэ барбыт. Онно кини икки атаҕын тобугун аллараа өттүнэн быһа охсон ылбыт. Уһуннук эмтэнэн мас протез атахтанан дойдутугар төннөр, борокуоттара Чита куоракка тохтуур, дьон биэрэккэ тахсаллар, кини эмиэ тахсыһар арай көрдөҕүнэ сыыр быарыгар аһары дьүйдэх көрүҥнээх саха олорор. Тихонов Хабырыллаҕа маарынныыр курдук. «Хабырыллаҕын доо?» диэн ыйыппытыгар сахалыы саҥаны истэн «ээ, мин» диэн үөрэн такынайа түспүт. Нууччалыы билбэт муҥутах киһини хаалларан бардаҕына, хоргуйан өлөр туруктаах эбит. Ол иһин сулууспатын куорат иһигэр баар чааһын хамандыырын ыйыталаһан көрбүтэ хамандыыра сэриигэ барбыт. Онон докумуонун кыайан ылбакка борокуоттара барар чааһа кэлэн дойдуларыгар айанныы турбуттар. Дьиҥэр аҕабын сулууспатыттан босхолообуттар. Дьиэҕэр бараҕын диэбиттэригэр нэһиилэ тэлбиҥнээн бириистэҥҥэ киирэн ааһар борокуоттары көрө олорбут. Байыаннай киниискэтиттэн ордук туох докумуон кэлиэй? Аҕам байыаннай киниискэтэ олох хойукка диэри баара. Ол субу-субу көһүү түмүгэр ханна эрэ сүппүт билигин суох. Нууччалыы билбэт буолан сатаан ыйыппакка оннук төһө өр олорбута биллибэт, улаханнык ыалдьан хоргуйан үөрэҕэ суох көнө, муҥкук киһи эбии муҥкук буолаахтаабыт. Ол күтүөт уһун айаны быһа биэбэйдэһэн аһары аччыктаабыт киһини нуорманан аһатан көрөн-харайан илдьэ кэлбит. Дойдутун сайаҕас салгынын тыынар кыаҕы биэрбит күтүөтүгэр аҕам махтала улахан этэ. Өйдүүбүн ээ, икки мас атахтаах, баттыгынан сылдьар киһи кэлэн хонон-өрөөн барарын, аҕам күтүөтүн баар кыаҕынан кэһиилээн ыытарга ыытара маанылаан атаарара. Аҕам Киис тиэрбиккэ суола үрэҕин туораан кэчигирэһэн турар кэрии мырааннарыттан биир улахан мыраан тэллэҕэр аҕам дьоно сайын, оттон кыһынын улахан биэттэк алаас арҕаа баһыгар кыра бордугур алааска олорбуттар. Биэттик утары соҕуруу улахан бордугур алаас үрдүгэр аҕам дьонун уҥуохтара хараллыбыттар эбит. Ол билигин сүтэн-оһон аҕыйах таастар сыталларын 2001 сыллаахха бырааппын кытта көрөн турардаахпын. Аҕам дьон олорбут мырааннарын Тыаханаптар мырааннарынан ааттыыллара. Кэлин мин дьонум олорбут өтөхтөрүн арҕаа өттүгэр быысаһа Бөтүрүөп Хабырылла, Микиттэ Бөтүрүөп дьиэ кэргэннэрэ кыһынын да сайынын да өр сылларга олорбуттара. Урут кыһынын Абалаах таһынааҕы Хатыҥнаах диэн сиргэ олоро сылдьыбыттара. Билигин Бөтүрүөптэр мырааннарынан ааттыыллар быһыылаах. Өтөх оннунан көрдөххө, элбэх аҕа ууһа олоро сылдьыбыт курдук. Хотон, күрүө-хаһаа хаалларбыт омоонуттан сылыктаатахха, сүөһү аас да балай эмэ быыһыылаах, сайылыктарын өрт уота олорчу сиэбит арай биир ампаар дьиэ ордубутун дьон аҕабар көтүрэн ылан дьиэтэ тутун дииллэрин ылымматаҕа, аньыырҕаатаҕа буолуо. Аҕам аҕата Тыаханап Лэпсэй бырааттарын кытта ыаллаһан олорбут. Аҕатын бырааттара Махсыын аймаҕын кыыһын Балбаараны ииппит. Балбаара дьиҥнээх төрөппүт аҕата Бүөтүр диэн эбитэ үһү уонна саҥаһын батыһан кэлбит Хоттуска Борокуоппай диэн атаҕа суох оҕону ииппит. Инники суруйбутум. Борокуоппай э, Сыымах тастыгыннарыттан төрүттээх Махсыыҥҥа иитиллэн тыаханап буолар. Дьиҥэр Борокуоппай таптал аата Куттууска диэн этэ. Кэлин тоҕо эрэ судургутунан дуу Хоттууска диэн ааттыыр буолтар. Онон дьэ. Ааттыылларынан үөрэммиччэ, мантан инньэ мин эмиэ хоттуусканан суруйуом. Прокопий олох кыратыттан атаҕынан ыарытыйан улахан доолоҥ буолбут, ииппит аҕата, аҕам убайа, өлбүтүн кэннэ аҕабар эҥээрдээн сылдьыбыта. Обургу буолаат иппэй-туппай үлэҕэ үлэлээбитэ кэлин сылгыһыт буолта. Бэйэтин курдук тулаайах Молуойка Бүөтүр кыыһынаан холбоспуттара. Саҥаһым Тамараны аҕата Молуойка Бүөтүр Өлбүтүн кэннэ Апросимов Бүөтүр Табыйыкаан сааһын тухары ыанньыксытынан үлэлээбит хотонтон арахсыбатах киһи ииппит. Табыйыкаан оҕонньор барахсан өлбүт аймахтарын оҕолорун барыларын ас-таҥас тиийбэт сут-кураан дьыллар ыарахан кэмнэригэр иитэлээн олорбут. Тамара эмиэ кыра сааһыттан мин дьоммун кытта субан сүөһү көрүүтүгэр үлэлиирэ. Сүрдээх ыраас, сэмэй кыысчааны ийэм наһаа сөбүлүүрэ. Ол даҕаны хоттускалыын ыал буолалларыгар улаханнык сабыдыаллаатаҕа. Киниэхэ дурда-хахха курдук сананара. Тамара биһиккини кып-кыһылбыт, кугас баттахтаахпыт иһин буолуо, эн кыргыттарыҥ дуо? диэн ыйыталларын өйдүүбүн. Тамараны хаһан да саҥаас диэн ыҥырбат этим эдьиий диирим. Үөрэххэ сылдьан каникулга кэллэхпинэ анаан уурбут кэһиитин биэрээри ыксаан, оҕонньор уҥуоҕар олорон биһиэхэ киискэ муннун төбөтүгэр көлөһүнү бытыгыраан кытары буһан аҕай кэлэрэ. Убайым аах хоттуускалаах дьон тэҥинэн элбэх оҕолонон бырбааччы олорбуттара. Билигин оҕолор бары ыаллар, үлэһиттэр, дойдуларыгар суулаҕа биэс оҕолоро Проня, Ганя, Петя, Никон, кыра кыыстара Туянка Мин аат биэрбитим. Олороллор. Коля орто уол Төҥүлүгэ ыал, эдьиийдэрэ Роза Намҥа ыал, иистэнньэҥ идэлээх, биир уол оҕолоох, кэргэнэ Иван Намнааҕы спутууга өр кэмҥэ үлэлээбитэ. Икки сиэннээхтэр, кинилэртэн күннэрэ тахсар. Кыра уол Вася Майаҕа, Клавдия Владимировна диэн Сунтаар кыыһа кэргэннээх икки уол оҕолоохтор. Майаҕа эдьиийигэр Дуняҕа дьиэ тутан биэрбитэ. Быр-бааччы үлэлии-хамсыы олороллор. Мин ааннарын саппат бырааттаах балтым. Убайым Борокуоппай түөрт сыл сылгыһыт ыарахан үлэтигэр тоҥон-хатан сыратын биэрэн үлэлээбитэ. Кини таһаарыылаах үлэтэ сыаналанан элбэх грамоталарынан, харчы бириэмийэнэн 1973 сыл Саха ССР Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун Бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыта. Уйбаанчык хараҕа суох Суонньа иитиэх аҕата. Соня төһө да кыайан көрбөт буоллар лэппиэскэни да, килиэби да нуучча оһоҕор уокка сиэппэккэ буһарара, оннооҕор иннэ үүтүгэр тарбаҕын иминэн сабытаах угара. Ийэм харахтаах киһи «Мэ, Соня, саппын уган кул эрэ» диэн көрдөһөрө, оттон таҥаһы ып-ыраастык сууйара. Арыый эдэригэр түннүк сырдыгар ыйдаҥардан таҥаһын хараҕар даҕайан таҥас өҥүн быһаарара, билигин эбитэ буоллар эмтэнэн хараҕынан көрөр киһи хаалаахтаатаҕа. Эдьиийим барахсан, билигин саныыбын, өйдөөх да эбит ээ. Хайа муҥун ыалга эҥээрдэһэн олоруой булумньу уол оҕолонон үөрбүтэ аатын ааттатар киһитэ Соня Баанньа дэнэрэ, оттон сиэннэрэ Соня Баанньа оҕолорунан ааттаналлар. Сиэннэрин оҕолоһон, дьолу билэн олорбута аатын ааттатар кэнчээри ыччата сиэннэрэ олоххо бигэ тирэхтээх дьон. Аҕам саамай бүтэһик уол. Эдьиийдэрэ Татыйаас кыыстаах уол оҕолоох Өлөчөйгө аҕыһуонугар диэри олорбута. Балбаараны улахан уҥуохтаах кыһыллыҥы маҥан баһыгыраабыт дьахтар курдук өйдүүбүн эмиэ кыыстаах уол оҕолоох Сыымахха олохсуйан олорбута. Маамыра эдьиийэ Егоров Артыам ийэтэ. Эдэр сааһыттан сүтэр ыарыытыгар ыалдьыбыт. Ол ыалдьа сытар дьахтары түүл-бит курдук эрэ өйдүүбүн. Биир эдьиийэ Лүксээс Наахара киһитигэр кэргэн тахсан онно олорон үс кыыс оҕону биир уолу төрөппүт. Ол түөрт оҕо эрдэ тулаайах хаалан атын-атын сиргэ иитиэх барбыттар. Саамай кыра кыыһын Маайаны суола ыала Тастыыгын Ыстапааннаах Натаалдьыйа ылбыттар. Киһи-хара оҥорон кэлин Натаалдьыйа көмүс уҥуоҕун ииппит оҕото кыыһа Маайа көтөхпүтэ. Аҕам Бииргэ төрөөбүт кыра эдьиийин Үлүксээйи кытта сибээстиир кыра кыыһын Маайаны саҥата-иҥэтэ суох сэмээр араҥаччылыыра. Биир түгэни кэпсиим. Маайа ыал буолан маҥнайгы оҕотун оҕолоноругар хаана баран куттаабыта. Аҕам туохха да уолуйбат бэйэтэ хайдах туох туруктааҕын күн аайы туоһулаһар этэ. Уонна үлэтин быыһыгар тугу да быраҕан туран баран көрсөн кэлэрэ. Этэҥҥэ буолбуттарыгар уоскуйбута. Хайа сиэҥҥин көрдүҥ дуо хайдаҕай? Ийэм ыйыппытыгар бэгэччикэр иилинэн турар ыт үтүлүгүн ылан көрдөрөр уонна кырыы-кыра киһичээн бу мин үтүлүгүм саҕа хаһан улаатаахтыыр диир. Аҕам төрөппүттэрэ утуу-субуу өлбүттэр. Дьөгүөрэп Бүөччээн. Киис тиэрбиккэ улахан мыраан тэллэҕэр элбэх сүөһүлээх-астаах тыа ханаптар аҕа уустара ньир-бааччы олорбуттара. Туохтан эбитэ буолла, эмискэччи аҕыйах сыл иһинэн өлөн-сүтэн хаалбыттара. Бука мыраан тэллэҕэр сытааччы улахан оҕонньордон дьайыыта эбитэ дуу диэн этэн турардаах. Ол оҕонньор туһунан туһунан арааһы кэпсииллэрэ, өр уота туран Тыаханаптар сайылыктарын кытары олоччу сиэбит арай оҕонньор көмүллүбүт ампаара туох да буолбакка ордон хаалбыт. Сайылык анныгар биир улахан күөлтэн холорук ууну өрө ытыйа-ытыйа мыраан диэки илдьэрэ үһү. Ити Бөтүрүөп Тэрэнтэй кэпсиирин истэн турабын. Аҕабыттан ыйыталаһарбын олох кэпсиирин истэ турабын. Аҕабыттан ыйыталаһарбын олох сөбүлээбэт этэ. «Саҥарба!» диэн буойан кэбиһэрэ. Тыаханаптартан киһи өлөөрү гыннаҕына дүҥүр тыаһын истэллэрэ үһү. Тастыгина Маайа дьиктиргээбитин кэпсээн турар. Арай иккиэ буолан чуолкайын билбэтим. Апросимова үүнэлиин дуу ынаҕа кэлбэтэҕин көрдүү сылдьан мыраан үрдүгэр тахсан сынньана табахтыы олордохтон арай сүр аныттан курдук кинилэр санааларыгар этиҥ лүһүгүрээбит. Ханан да былыта суох халлааҥҥа. Дэлби куттаммыттар, этэр этэ дүҥүр тыаһа быһыылааҕа диэн. Онон аҕам дьонугар туйах хатара суох-соҕотох баар-суох уоллара эрдэ ыал буолан, дьиэ кэргэн дьонун иитэр кыһалҕаҕа ылларар. Баара-суоҕа 18 сааһыгар хартын күүһүнэн сири матыыганан тиэрэн таҥастаан, бурдук үүннэрэн, тыыннара салҕанан дьон тэҥинэн олорон истэхтэринэ кэргэнэ өлөр. Быраматтан иккиһин кэргэннэнэн уол оҕолонон эмиэ ыал курдук олоруох буолбута ханна баар, уола үс ыйдааҕар кэргэнэ эмиэ өлөн хаалар. Ити 1927 сыллар диэкибит. Онон оҕотун эдьиийигэр Татыйааска биэрэр. Эдьиийэ быраатын оҕотун биэһигэр диэри иитэр, 1929 сыллаахха Биэттэк диэн табаарыстыба тэриллэр, 15 ыал онно холбоспут, аҕам Тыаханап Хабырылла, Бугуйа уола Хабырылла Бөтүрүөп, Бүөтүр, Тэрэнтэй Бөтүрүөптэр, Уйбаан Тыаханап, Кырыһаан, Ыстапаан Искирээбиннэр, онтон да атын ыаллар холбоспуттар. Итинник күүһү түмэн ити сыл сэттэ гектар солообуттар. Бурдук быһыыта, от оттооһуна, үп хомуйуута курдук күүстээх үлэ үгэнигэр аҕам табаарыстыба председателинэн ананан үлэ бөҕөнү ыыттарар. Биир сыл Аммаҕа от сии диэн ааттаан баран кыстыыллар. Ол сылдьан абаҕаттан дуруусканан тулаайах кыыһы кэргэн ылан иккиэн үлэ үөһүгэр сылдьан ыал буолаллар. Ыарыһах убайдара Махсыыннаах Уйбаанчык иитиэх оҕолорун илдьэ олорбуттар. 1931 сыл Калинин аатынан холкуос тэриллэр, Биэттэх табаарыстыба дьонноро саҥа холхуоска холбоһоллор. Онон аҕам алтыс биригээдэҕэ биригэдьиирдиир. Биригэдьииринэн өр сыл үлэлээбитэ. Саҥа Калинин аатынан холкуос бары улахан тутууларын, үлэтигэр ийэ-хара көлөһүнэ тохтубута аҕай. Түөрт типовой хотон, кулууп, лааҕыр дьиэлэрэ, муоста билиҥҥэ диэри турар аатырбыт былатыына. Мин төрөппүттэрим олохторо кырыымчыгын, кыраҕаһын аахсыбакка улахан күүстээх үлэлэргэ барытыгар үтүө суобастаахтык чиэһинэйдик үлэлээн олорбуттара. Сэрии буолан Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу кыргыһыыга аҕам 1941 сыл ыкса күһүн бэстилиэнэй борохуотунан барбыта үһү. Саха сириттэн барар дьону байыаннай үөрэхтээх лейтенант Уваровскай диэн киһи аатын билбэтим дьэ хомолто. Илдьэн аҕабын үөрэҕэ суох киһини үлэ фрона диэн ааттанар сиргэ Чита куоракка хаалларбыт. Бииргэ тиийбит биир дойдулааҕын сэрии толоонугар ыыталлар, аҕам табаарыһыттан олох хаалыан баҕарбатах. Ол табаарыһа Ильмень күөлгэ сураҕа суох сүппүт. Аҕам табаарыһын наһаа аһыйбыта, курутуйбута үһү. Олох бииргэ аһаан-сиэн, хоонньоһон утуйан сылдьыбыттар эбээт. Аҕам ол аргыспыт табаарыһын аатын өйбөр хатаан хаалларбатах да буолаахтааммын аргыстаспыт. Лейтенант Уваровскай кэлин Тулагы Киллэмҥэ учууталынан үлэлээн 1974-76 сылларга диэри олорбут. Ол Уваровскай Дьокуускайтан илдьэ барбыт дьонун ким ханна хаалтын, ким хайа фроҥҥа барбытын испииһэктээбитин илдьэ сылдьыбыта үһү. Биһиги ону ыйыталаһан хаалбатахпыт, кэмсинэн да төһөнү кэмсиниллиэй. Биһиги Маайакалары кытта олорон хаалбыппыт. Киргиэлэй дьонугар сурук суруйан аҕабын Чита куоракка сылдьар эбит, мин сэрии буола турар сиригэр барабын диэн биллэрбитэ. Онон Киргиэлэйи кыргыһыы толоонугар барар диэн ийэтэ Маайака уйулҕата көтөн аймаммыта. Чита куораттан Киргиэлэйдээх аҕам арахсыбыттар. Нууччалыы билбэт саас ортолоох киһини Трудовой фронт диэн ааттанар Читаҕа хааллардахтара буолуо. Читаҕа сулууспалыы сылдьан икки төгүл өлө ыспытын туһунан оттуу сылдьан кэпсээбитин өйдөөн хаалбыппын. Шахтаҕа үлэлии сылдьыбыттар, рельсэ устун сүүрдэн аҕалан тэлиэскэлэргэ чохторун тиэйэн таһаараллар үһү. Арай биирдэ үрдүгэр бэрэбинэ түһэн эрдэҕинэ аттыгар үлэлии турар нуучча шахтеру көрөн тиэрэ тарпыт. Онон өлөртөн быыһаммыт. Иккиһигэр массыына кузовыгар лыы курдук симиллэн туран эрэ айаннаан истэхтэринэ аҕам синиэлин тэллэҕэ бука тэлээрин истэҕэ дуу, ааһан иһэр улахан массыына тугугар эрэ иилиллэн сулбу тардыллан эрдэҕинэ эмиэ нуучча саллааттара тутаннар синиэлин тэллэҕэ хайа баран быыһанан биһиги дьолбутугар тыыннаах эргилиннэҕэ. Иһинэн улаханнык ыалдьан, мин өйдөөбүппүнэн, госпитальга өр эмтэнэн ыран охто сылдьар буолбут киһин тахсыбыт. Ол иһин хамандыыра бэкээринэҕэ мас мастааччынан анаабыт. Хамандыырым үчүгэй киһи этэ, диирэ. Кэлин сулууспаттан босхолоппут. Дьиэҕэр бараҕын диэн баран хамандыыра бэйэтэ сэриилэһэ барбыт. Онон дьиэбэр барар буоллум диэн биэрэккэ ааһар борохуоттары манаһа олордоҕуна эмиэ биһиги дьолбутугар буоллаҕа, күтүөтэ түбэһэ түһэн дойдутугар илдьэ кэлбит. Нуучча дьоно бараххаттан нууччалыы чөт да диэни билбэт саха көнө, муҥкук киһитин аһынан аттыларыгар көрө-истэ сылдьан икки төгүл өлүүттэн быыһаан дойдутун тыыннаах буллардахтара. Оо, ол аҕабытын быыһаабыт дьоҥҥо махтал баһыыба тылларын сирэй көрсөн эппит киһи даа. Ол дьон бу орто дойдуга аны суохтара чахчы буоллаҕа. Арай кэнчээлэри кэнчээрилэригэр, ыччат билэ дьонноругар сиргэ тиийэ махтал буолуохтун. Биһиги аҕабыт саҥата-иҥэтэ суох, дьону кытта тыл аахса сылдьыбат, сүрдээх көнө майгылааҕа. Салайааччыларга биир тылы утары эппэтэ, сөбүлээбэт да буоллаҕына саҥарбата, үлэлиирин эрэ билэрэ. Биир сайын мин титириир ыарыыга ыалдьан, колхуос үлэтиттэн тохтоон сырыттахпына, биригэдьиир Ыстапаан Бөлөнүүскэй киэһэ үлэ кэнниттэн сайылык дьиэ тиэргэнигэр биригээдэ үлэһиттэригэр мунньах оҥордо, онно мин дьоммун дьүүлгэ тарта. Тыаҕанаптар кыыстарын араахтатан сымыйанан ыалдьар диэн үлэттэн куоттараллар диэн. Ону аҕам сөбүлүү истибэтэх буолуохтаах да саҥарбата, киниэхэ эт, салгыҥҥа эт биир. Арай сөбүлээбэтин бэлиэтэ хамсатын этэрбэһин тумсугар тэбээн тобурҕатар. Ол ыарыы тииһигэ киирдэҕинэ биир күн сарсыарда дуу, күнүс дуу аҕыйах чаас тоҥон бабыгыраан баран сытаҕын. Оттон ол тииһигэ ааспытын кэннэ үрэххэ сөтүөлүү сүүрэрбэр өлүү болдьохтоох куруук биригэдьиири түбэһэр буоллаҕа үһү. Ол иһин дьүүлгэ тарта ини. Ааллаах үүҥҥэ кыһын таһаҕас тастара дьону ыыталлара. Онно аҕам эмиэ сылдьара. Сүрдээх ыарахан эрэйдээх-мускуурдаах, эппиэтинэстээх, суол да атамааннарын кытта анньыһан ылар олус мүччүргэннээх сырыы диэн кэпсииллэрэ. Биирдэ бэйэлэрэ үстүү-түөртүү тыһаҕас таһаҕас сыарҕалаах көлөлөөх буолаллар эбит. Аны туран бытарҕан тымныыга сорох үрэхтэр тааҥнааннар эрэйи көрдөрөллөрө үһү. Уу анна муус буолан аттара таба тирэммэккэ ыарахан таһаҕастарын кыайан тардан туораппакка ол үс-түөрт сыарҕа таһаҕаһы бэйэлэрин санныларынан сүгэн ууну кэһэ сылдьан кытылы буллараллар эбит. Аны таһаҕаһы сыттыттахтарына бастыын бараллар. Уларыттар таҥастаахтара буолуо да буолуо буолуо да ийэм аҕабар тайах тириитин имитэн ыыһаан түнэ куруму этэрбэстигэрэ тигэн бүтэрэн баран иһигэр уу кутан тэстэрин тэстибэтин бэрэбиэркэлиирин өйдүүбүн ийэм барахсан мындырын сөҕөбүн бука аҕам ол айаныгар ууну кэһэригэр анаан тигэн эрдэҕэ төһөлөөх этэрбэһи тикпитэ буолуой уурбут туппут курдук сүрдээх ыраастык тигиллибит киэргэтиилээх этэрбэһи миэхэ кэтэрдэрэ ол киэргэлэ диэн Араас өҥнөөх сукуна сыыһын кыбытан тумустаан саахымат тигэн этэрбэс билэтин киэргэтэрэ. Дьахталлар дьэбдьиэй тигэр этэрбэһэ тупсаҕайын иһин көрдөһөн тиктэрэр этибит диэн кэлин кэпсэл оҥостоллоро. Этэрбэс тигиитэ улахан үлэттэн тахсара. Тириитин имитэн, ыыстаан, соломону эбэтэр хатыҥҥа үүнэр ыт мунна диэн ааттанары тэллэй буоллаҕа дуу. Уматан чоҕун Сүөгэйгэ булкуйан тириитин кырааскалаан саары этэрбэс оҥороро. Колхуос, сопхуос бүтэн биэрбэт үлэтиттэн быыс-арыт булан иистэнэн бүтэрэн-оһорон да иһэр эбит ээ, билигин мин сөҕө саныыбын. Ол ааллаах үүн сындалҕаннаах айаныгар кыһыны быһа хас эмэ суукка утуйар-утуйбат аһыыр-аһаабат сылдьан үлэлииллэриттэн хайдахтаах сиргэ лиҥиирдээх дьон эр сэниэтэ эстэн эрдэҕэ. Оттон араас быһылааннартан аҕам сытыары сымнаҕас, быыппастыгаһа суох киэҥ көҕүстээх майгыта да быыһаабыт түгэннэрдээҕэ буолуо дии саныыбын. Оччотооҕу кэмҥэ ыарахан сырыыга сылдьан кэллигит, онон сынньана түһүн диэн суоҕа. Колхуос хаһан да бүтэн биэрбэт үлэтигэр кэллэхтэрин нөҥүө күнүттэн үлэлээн бараллара. Сайын да от үлэтигэр үлэ ыарахан ааҕабар буолара, от охсуута биригээдэ үрдүнэн түөрт оҕус көлөтүгэр кэбиһиигэ соҕотох кыдамаһыт, 152 үс. центнер оту кэбиһэрэ. Үлэһиттэрэ диэн түөрт оҕуска баара-суоҕа биир бугул угааччы, биир бугул түгэн харбааччы, түөрт оҕуска иккис сиэтээччи оҕо, биир түсчүт онон бүтэллэр. Төһөлөөх да уһун дохсун ардахтар хоппотторун курдук арыый намыһах кэмигэр оҕуһунан тэбистэрэн үрдээтэҕинэ түсчүт бэйэтэ кыһанан тэпсэ-тэпсэ кэбиһэллэрэ. Окко киирии саҕана аҕам атырдьах оҥосторо, кылгас, орто, уһун икки миэтэрэлээх уһуун-уһун уктаах атырдьаҕы отун түстүүрүгэр туттара буолуо. Оччолорго бугулу улахан чиҥ гына оҥороллоро. Дьэ ол бугуллары биир, биирдэ иккитэ быһан ылан быраҕарыгар ийэ-хара көлөһүнэ сарт түһэн ырбааҕытын ыган окко-маска ыйаан куурдара. Сарсыарда сүрдээх эрдэ үлэҕэ туруналлар. Күнүс уох-чуох үлэлиири сөбүлээбэт этэ. Ол оннугар кээһэ Киэһэтин үлэлэрин бүтэрэ охсон үлэһиттэрин дьиэҕэ сөпкө ыыталыыра. Дьону, оҕолору да мөҕөн этэн ыкпат буолан улгумнук үлэлиирбит. Кыдамаһытынан 60 сааһыттан балай да тахсыар диэри үлэлээн сырата-сылбата барбыта. Биирдэ Ойуун сыһыыта диэн алааска үлэлии сылдьан эбиэт кэнниттэн охтон түспүтэ уонна кыайан турбатаҕа. Аҕабын оҕус сыарҕатыгар от ууран сытыаран биэрбиттэрин дьиэбэр аҕаллым. Уһуннук ыалдьан сыппыта. Сааһырбыт киһи кыаҕын таһынан үлэлээн эт киһи элэйдэҕэ. Онно-манна илдьэн эмтэтэр диэн оччолорго хантан кэлээхтиэй. Биэлсэр анньыыһын эмтээн уонна ийэм бэйэтэ отунан-маһынан эмтээн-томтоон кэмниэ кэнэҕэс аҕам барахсан хата атаҕар тураахтаабыта. Сосин Анисим Петрович үөрэхтээх биэлсэр Дьокуускайга уруккунан фельдшерскэй, акушерскай оскуоланы ЯФАШ бүтэрбит. Дойдутугар өр сыл биэлсэрдээн олорбута, ол иһин көннөрү биэлсэр анньыыһын диэн убаастаан ааттыыллара. Ыалдьыаҕыттан аҕам биригээдэҕэ окко үлэлиириттэн тохтоон бырыһыаҥҥа оттуура. Соҕуруу үөрэхпиттэн каникулбар кэллэхпинэ иккиэйэҕин оттуурбут. Кыһынын фермаҕа сүөһү аһатара, ол-бу кыра үлэҕэ үлэлиирэ. 1968 сыллаахха тохсунньу аам-даам тымныытыгар ыараханнык ыалдьан сытынан кэбиспитэ уонна үс ыйы быһа суорҕан тэллэх киһитэ буолбута. Биһиги өр кэмҥэ киис тиэрбит сайылык соҕуруу өттүгэр ойуур иһигэр турар Ньуукка искирээбиннээх балаҕаннарыгар дьукаах олорбуппут. Ньуукка аҕабын убайым диэн убаастыыра, аҕам даҕаны Ньуукканы быраатын курдук саныыр буолан өлөрүгэр быраатым Ньуукка сытар тумулугар көмөөрүн диэн кэриэһин эппитэ. Онон төрүттэрин аба уос дьорҕо кийиитэ харыллыбыт тумулугар аан бастаан Ньуукка, онтон аҕам көмүллэн сыталлар. Мин ийэлээх аҕам үлэлээн-хамсаан Калинин аатынан холкуоһу үчүгэй оҥорбут, суоланы моорук суолата дуо дэппит үтүө дьон ахсааныгар киирэллэр. 13 солкуобай биэнсийэлээх, чиэстэнэри-бочуоттанары билбэккэ, суола бары үлэһит дьонун курдук олорон ааспыта аҕам барахсан. Кыра эрдэхпиттэн бииргэ үөскээбит дьүөгэм Муоча, убайын Ньуукканы кытта сэргэ тутан, аҕабын бэйэтин убайыныын санаан, аҕам үөлээннээхтэрин уонна мин аҕам туһунан маннык диирэ сиэрдээх. Ханнык баҕарар киһи оҕо эдэр сааһын күндүтүк саныыр. Ол кэмҥэ алтыһан ааспыт эдэр да эмэн да дьонноргун хас биирдиилэрин бу баардыы өйдөөн санаан кэлэҕин. Биһиги оҕо сааспыт төһө да аас-таҥас кырыымчыгын иһин үчүгэй кэмҥэ ааспыт дии саныыбын. Оччотооҕуга Оҕо саастаах дьон олох дьиҥнээх учууталлара этилэр, үлэһиттэрэ, чиэһинэйдэрэ, судургу майгылара, бэйэ-бэйэлэригэр үтүө сыһыаннара эдэрдэргэ бары өттүнэн үчүгэй холобур буолара. Биһиги көлүөнэ ыччаттар кинилэртэн элбэххэ үөрэнэн киһи-хара буолбуппут. Төһө да үөрэҕэ суох буоллаллар, үксү да өйгө-санааҕа иҥэрэн, өлбөт-сүппэт үтүө өйдөбүллэрэ хаалларбыттара чахчы. Билигин балысхан сайдыылаах 21 үйэ оҕолоро кимтэн кииннээхтэрин, хантан хааннаахтарын билэллэрэ, эһэлэрин, эбэлэрин олорон ааспыт олохторун ырыҥалаан, сыаналаан аһараллара буоллар диэн баҕарабын. Убайым Аҕам иккис кэргэниттэн хаалбыт үс ыйдаах уол оҕотун, Миитэрэй, Тихонов Дмитрий Гаврильевич эдьиийигэр Татыйааска улаатыар диэри сырытыннарбыта. Татыйаас оччолорго Өлөчөйгө кэргэн тахсан олороро. Убайым эдьиийигэр биэс сааһыгар диэри сылдьыбыта. Аҕам төрөөбүт ийэтэ суох хаалбыт уолун таптыыра, баҕатын барытын саҥата-иҥэтэ суох толорорго кыһаллара. Оттон мин аҕабар куруук кырабын, дьон «Кыыһыҥ сааһа хаһа буолла?» диэн ыйыттахтарына эт тутан эрэр уон алталаах, уон сэттэлээх кыыһын уон түөрдэ эрэ диэхтиирэ. Аҕам барахсан баар-суох кыыһым миигин ньирэмситэн тахсара. Оттон соҕуруу үөрэнэ сылдьан каникулбар кэллэхпинэ сарсыарда аһыы олорон этэр буолара: «Бу оҕо олох аһаабат, ыран күн-түүн хараҕа чэҥэрийэн иһэр». Аҕам барахсан хантан билээхтиэй кыыһа аныгы муоданан хараҕын кэҥэтэн кырааскаланарын. Маҕаһыыҥҥа аан бастаан бэлисипиэт атыыга таҕыста. Убайым дэриэбинэҕэ бара сылдьан көрөн ымсыырбытын кэлэн кэпсиир, оччолорго харчы диэн суоҕа. Ийэм Абалаах санаторийыгар эмтэнэ сытааччыларга арыы, сүөгэй, үүт атыылаан харчыланара. Этэргэ дылы саппыйата кураанах буолбатах, куруук хаһаастаах буолара. Дьэ ол хаһаас харчыларынан велосипед ыллылар. Киэһэ убайым велосипедин көрөөрү сайылык уолаттар мустаннар тиэргэммит иһэ туола түстэ, сууйан-сотон баран ампаарга ууран кэбистэ. Мин наһаа ымсыырдым, нөҥүө күнүгэр ыллым да табаҕалыыр буоллум. Билигин сөҕө саныыбын, хайдах сатаан тэбэн миинэн барбытым буолла. Табаҕа сыыра Табаҕа сыыра үрдүк баҕайы, түһэн иһэн куттанным, уруулбун туора тут, маһынан бэрэбинэнэн туолбут дириҥ баҕайы ханаабаҕа түстүүм. Бэйэм ханаама нөҥүө эһиллэн хааллым. Туран билисипиэппин көрбүтүм, сиһин бэрэбинэҕэ тосту түһэн кэбиспит. Аҕалан ампаарга ууран кэбистим. Мин буруйбун саптынан дьиэбэр үлэ бөҕөнү үлэлээтим, дьонум киэһэ үлэлэриттэн кэлэллэригэр мутук бөҕө кыстаммыт, уу харса суох баһыллыбыт, иһит барыта туолбут. Урут да үлэлиир этим буолан баран бу күн оһуобай үлэһит, көссүө бөҕө оҕо сылдьабын. Киэһэ аһаан баран убайым дэриэбинэҕэ бараары билисипиэтин ылбыта, сиһэ тостубут. Мин саһан хааллым. Ийэм мөҕүттүү бөҕө иэним хастанар буолла, аҕалаах убайым олох саҥарбаттар, убайым төһө эрэ хомойдо буолла. Ол киэһэни быһа Дьөгүөрэ Романныын Ныкааралыын оҥорон түбүккэ түстүлэр, сиһигэр мас уган хойукка диэри мииммитэ. Убайым барахсан олох туох да диэн саҥарбатаҕа, мөхпөтөҕө. Хойут мотоцикл атыыга тахсыбытыгар эмиэ урут мотоцикламмыта. Онно баҕас мин син улаатан биэрдэҕим дии, ол аайы мотоциклы тыыппатаҕым. Соня кэпсииринэн убайым атах испит алааска олордохторуна сэтинньи аҕыс күнүгэр төрөөбүт, ийэлээх аҕата Бүтэйдээх таҥаратын дьиэтигэр сүрэхтээбиттэр. Төрөөбүт сыла биллибэт. Кэлин быраата Дмитрий Гаврильевич архивы хасыһан булан ылбыт 1928 сыллаах переписка сурулла сылдьар үһү. Тихоновтар Биэттэ кылааска олорбуттар биир саастаах уол оҕолоохтор диэн суруллубут. Онон дьиҥнээх төрөөбүт сыла чуолкайдаммыта. Сэтинньи аҕыс күнүгэр 1927 сыллаах төрүөх. 1938 сыл биир Первай иккис класстарга Нардом диэн оскуолаҕа Бүтэйдээххэ үөрэнэр. Учууталлара Степан Гаврильевич Марков эбит, иккис кылааһын ударнигынан бүтэрбит. Сүрдээх активист оҕо, үҥкүүлээн да тэйэр үһү. Оччолорго уһун переменаҕа Борисов Аркадий балалайкаҕа, гитараҕа оонньоон үҥкүүлэтэрэ үһү. 1944 сыллардаахха сэрии саҕана үһүс кылааска Табаҕаҕа үөрэнэр. Марков Ефрем диэн киһи үөрэтэн иһэн сэриигэ баран өлбүт. Төрдүс, бэһис кылаастарга Шишигин Спиридон Васильевич үөрэтэр. Бэһис кылааска үөрэнэ сылдьан маслянай кыраасканан Советскай Союз геройун портретын уруһуйдаабыта. Мин 1955 сыллаахха Табаҕаҕа үөрэнэрбэр атын портреттары кытта көрдүөр истиэнэтигэр ыйанан турар этэ. Бу маршалы мин убайым уруһуйдаабыт диэн киһиргиирбин бэркэ өйдүүбүн. Онон Оттон Сосин Антон Алексеевич, Сосин Өлөксөй колхуостаах стахановец уола, Маркова Шура быраата дуу, убайа дуу бухатыырдары уруһуйдаабыта. Ас-таҥас кырыымчыгар Антоҥҥа Ганя диэн оҕо лэппиэскэ бэрсэн абырыыр үһү. Ганябыт кэлин филологическай наука кандидата буолар. Гаврил Васильевич Попов ахтыытыгар суруйбут ол туһунан. Аҕам сэриигэ барбытын кэннэ ийэм сүөһү көрөн көстөн көскө сылдьар буолан убайым ийэтин батыһан бэһис кылаастан үөрэҕиттэн уурайар. 1995-96 сылларга колхуоска үлэлии сылдьан Трифонов Мэхээлэҕэ булуук тутутугар үлэлиир, ХТЗ, ЧТЗ тракторынан үлэлииллэр. Техникаҕа сыстаҕас оҕону Чүүйэҕэ трактористары бэлэмниир үөрэххэ ыыталлар. Үөрэҕин бүтэрбитигэр Хорообукка сменщигынан ыыталлар. Ити саҕана Андросов Андрей Николаевич Ботоно ХТЗ тракторынан Северный комбайны состорон үлэлииригэр солбуйсан бурдук быһыытыгар үлэлэһэр. Онтон МТС-ка түөрт ыйдаах курска бастакы нүөмэрдээх СПТУ-га механизатор үөрэҕэ үөрэнэр. Самоходнай комбайн кэлбитигэр үөрэнэр уонна бурдук быһыытыгар үлэлиир. Главмастерскойга МТС-ка Москвин диэн нуучча киһитэ үөрэппит Сель Мехрем Гаевод салайааччылаах үлэлиир үөрэнэр. Директор Барыгин Егор Иванович үлэһит, сүрэхтээх уолу түөрт ыйдаах комбайнердар үөрэхтэригэр ыытар. Комбайнер идэтин ылан бурдук быһыытыгар үлэлиирэ. Ити кэмҥэ Майаҕа МТС-ка үлэлиирэ. Кэлин ыс аҕыһын, ыс сүүс дизельнэй тракторынан бурдук ходуһа сирдэрин оҥороро. Сотоҕо үрдүк күүрүүлээх уот линията тардыллар сирин солооһунугар үлэлиирэ. Биирдэ Табаҕа чараҥын сирин ыс сүүс тракторынан солотор. Мин Апросимов Моххоон уолу уола Бүөтүрү, Егоров Ылдьаа Торотуу уонна кини кыыһа Леонида буоламмыт. Соломмут ааһа соломмут маһы чөҥөчөгү чөмөхтөөн уматан иһэбит. Повар Ермолаева Шура хортуоппуй арамааҥкыга чэйбитин өрөр. Улахан баҕайы ото туу баара Шурабыт алтан сылабаар турбатыгар мас уган чэй уута оргутаары мас сыыһын отуутун иһигэр уматан тахсан иһэн отуу отун хаптарбытыгар уот умайан күүдэпчилэнэр. Ону таһыгар тракторбыт турара. Убайым биһиэхэ көмөлөһө сылдьыбыта. Сүүрэн тиийэн тракторы буочукалаах силээркэни нэһиилэ быыһаатыбыт. Ол күн өйүөбүт уонна өйүөбүт уокка былдьанан эбиэттээбэтибит. Убайым миэхэ кип-килэбэчигэс холуоһа аҕалбыта кытта умайда. Оччолорго холуоһа мээнэ көстүбэт, билиҥҥилии эттэххэ улахан дефицит этэ. Аһыйдым даҕаны, аһыйдым аҕай. Убайым куруук кэһиилээх буолааччы. Мин кырабар эмиэ дэписиитинэй хара эрийэн ынах оонньууру аҕалбыта, хантан харчыланан атыылаһан кэһиилэнэрэ буолла биирдэ күһүн ас кырыымчыгар оскуолаттан кэлэн иһэн сир тоҥуута ситэ хостоммокко хаалбыт турнепстан дьиэтигэр аҕалбытын буһаран сиэбиппитин олус минньигэс ас курдук өйдүүбүн. Наһаа топпутум, баҕар иһим үллүбүтэ буолуо. Оттон олох кырабар бэйэтин кытта илдьэ сылдьара үһү, сөтүөлүүрүгэр илдьэ барар эбит, ону баара мин убайдаахха маннык баар диэн тарбахпын чочоччу тутан көрдөрөрүм иһин кэлин илпэт буолбут. Ол бука дьээбэлээх Микиитэ Микииттэ Егоров үөрэттээх буолуо барыта көстө сыртаа дии, оччотооҕу оҕоҕо хантан сөтүөлүүр таҥас кэлиэҕэй. Арыый улааппытын кэннэ буолуо убайын лэппиэскэ оҥорон хаптатан биэрдэҕинэ олоппоско ыттан туран кыһаллан аҕай биилкэнэн ойуулуурбун өйдүүбүн. МТС-ка үлэлиир хамнастаах киһи сэттис кылааска үөрэнэ сырыттахпына миэхэ яалабай саппыкы ылан биэрэн үөрдүбүтэ. Килбэчийэн түһэн өссө тыастаах, хамыһаар учууталлар саппыкыларын курдук үчүгэй да үчүгэй. Онус кылааска үөрэнэрбэр чаһы ылан биэрбитин субу-субу көрүнэрбин өйдүүбүн. Убайым барахсан миигин балтын үөрдэр бэлэхтэри оҥороро. 1965 сыл граф биэрэгэр суоппар үөрэҕэр үөрэнэ барар. Оччолорго директорынан биир дойдулааҕа Просимов Прокопий Гаврильевич үлэлиирэ. Нууччалыы үөрэтэллэр эбит убайым нууччалыы билбэт, ол иһин суол быраабылатын массыына мотуорун үөрэтэр Третьяков Владимир Гаврильевич киниэхэ сахалыы быһааран биэрэн абыраабыт. Инньэ гынан похвальнай грамоталаах үөрэҕин бүтэрэр 1983 сыллаахха диэри суоппардаабыта. 16-18 сааһыттан техникаҕа сыстан дьиэтигэр механизатор, тракторист, комбайнер, суоппар этэ. Түүннэри-күннэри уруултан түспэккэ үйэтин моҥообута. Байкалов аатынан сопхуос бастыҥ бастыҥ суоппара. Үйэ уларыйан буоллаҕа үлэтэ кэмигэр сыаналамматаҕыттан хомойо хоргута санаан муунтуйан ылар күннэрдээҕин мин хантан билиэмий ыраах сырыттаҕым. МТС-ка биир бастыҥ үлэһитинэн чиэстэнэн бочуоттанан сылдьыбыт сылдьыбыт туоһута ордеҥҥа түһэриллибит. Ону баара биир дьахтар эккирэтэн кэргэн тахса сатаабытын ылбатаҕын иһин сымыйанан бааһан үҥсүбүт, онон тойоттор тугун-ханныгын чуолкайдаһа барбакка уордьанын биэрбэтэхтэр. Хайа тоҕо ойох ылбатаххыный? Ылбытыҥ буоллар билигин уордьаҥҥын түөскэр иилинэн олоруоҥ этэ диэн күлэ-оонньуу эттэхтэринэ кини «Ээ, ол мин кинини ойох ылыам үһү дуо, бэйэтэ эккирэтэ сатаан кыһыытыттан сымыйанан үҥсэр, эчи сирэйэ да куһаҕан эбит, одьоо-бодьоо көрө сытыйан» диэн оҕонньор иҥиэттэн кэбиһэрэ. Убайым эдэригэр көрүҥ мааны киһитэ этэ, арыгы испэт, сүрдээх көнө үлэһит, кэлин сааһыран баран кэргэннэммитэ. Биир дойдулааҕын, учууталлыыр кыыһы кэргэн ылбыта. Зыкова Евдокия Петровнаны кытта мин Табаҕа оскуолатыгар үөрэнэрбэр Хоттооппуй арамааннаах Ермолаев Роман балаҕаннарыгар бииргэ дьиэлэнэн олорбутум. Онон Евдокия Петровна миэхэ дьүөгэ да, саҥас да буолта. Бииргэ төрөөбүттэр элбэхтэр. Мин өйдүүрбүнэн төрөппүттэрэ Суолаҕа Өндөрөйөптөн кэлэн олохсуйбуттара быһыылааҕа. Ийэлээх аҕата икки өттүттэн оҕолоох дьон дуруускана сэрии бүтүөн аҕай иннинэ холбоспуттар эбит. Ийэтэ Алтан нэһилиэгэр олохтоох Поповтар диэн ыал кыыстара. Попова Фекла Михайловна, кыра Дуня диэн кыыһын батыһыннаран Зыков Петр Петровичка кэргэн тахсар. Петр Петрович кыра кыысчааны Дуняны бэйэтин аннынан суруйтарар, ол иһин Зыкова Евдокия Петровна буолар. Бииргэ төрөөбүт быраата Эверста Петр Константинович аҕатыгар иитиллэр. Саан тухары граф биэрэгэр олорон үлэлиир, Россия профтех үөрэхтээһинин үтүөлээх үлэһитэ, түөрт оҕолоох, икки кыыһа учуутал, биир уола тутуу инженерэ, иккис уола суоппар. Кэргэнэ Пелагея Петровна биология учуутала этэ, көрбүт-харайбыт аҕай соҕотох кыра балта Анисимова Маруся Петровна дойдутугар уһун кэмҥэ фельдшеринэн үлэлээбитэ. Билигин кэргэнинээн Анисимов Иван Петрович Иван Петровичтыын пенсияҕа олороллор. Иван Петрович идэтинэн учуутал, сүрдээх уус киһи. Суолаҕа элбэх ыалга оһох туттаҕа буолуо. Кэргэнин эдьиийэ Евдокия Петровна ол аата убайым аах, кини туппут дьиэтин ылан олорбуттара. Мин бырааппар меднаука докторыгар Тихонов Дмитрий Гаврильевичка дьиэ туппута. Дойдуларыгар Суолаҕа дьиэ-уот туттан, үс оҕолорун үөрэттэрэн ыал оҥортоон, ньир-бааччы олороллор. Ол курдук улахан уоллара Евгений хирург, икки кыыс оҕолоох, кэргэнэ журналист идэлээх. Орто уол Александр менеджер, экономист, предприниматель, кэргэнэ программист идэлээх. Кыра уол Анатолий Ганг институтун бүтэрбитэ, кэргэнэ Полярные авиалинии тэрилтэтигэр отдел начальнигынан үлэлиир кыыс оҕолоохтор. Зыков Петр Петрович Моорук нэһилиэгин баһылыга, бырааттара балта тумус туттар дурдахахха оҥостор убайдара Евдокия Петровна баар-суох быраата, эдэр сааһыттан үөрэҕи бүтэриэҕиттэн салайар үлэҕэ сылдьар. Кэргэнэ Полина Герасимовна улууска социальнай көмүскэллээх буолуу киинин специалиһа Петр Петрович биэс оҕо амарах аҕата оҕолоро Владимир юрист, Саргы фельдшер, Наташа учуутал, Лена журналист, кыра кыыһа Маша мединститут бэһис курсум студентката, түөрт улахан оҕолор бары ыаллар, оҕолоох-уруулаах дьон. Биир бырааттара Николай эдэр сааһыгар оһолго түбэһэн бу орто дойдуттан хомолтолоохтук күрэммитэ. Икки уол оҕолоох биирэ суоппар, биирэ дизайнер идэлээх, атахтарыгар турбут дьон. Кыра бырааттара Иван электрик идэлээх, бырбааччы ыал дойдутугар Суолаҕа олорор кыыстаах уол оҕолоох, кыыһа финансист, уола суол инженерэ, кэргэнэ Анна Сергеевна детсадка баспытаатал. Иван уһуннук Харбалаахтааҕы таас чоҕу хостуур карьерга үлэлээбитэ. Билигин Суола оскуолатыгар үлэлиир. Убайым үс уол оҕолонон, төрүттэрин Тихоновтар ааттарын уһатар киһи буолта. Оҕолорун барыларын үрдүк үөрэхтэлээн, үөрэхтэтэлээн, ыал оҥортообуттара. Улахан уол Павел 1966 сыллаахха муус устар алта күнүгэр төрөөбүтэ. Университет тыа хаһаайыстыбатын факультетын бүтэрбитэ, зоотехник, икки кыыстаах. Орто уол Ганя 1968 сыл бэс ыйын 23 күнүгэр төрөөбүтэ. Университет педагогическай факультетын бүтэрэн черчение учуутала. Кыыстаах уол оҕолоох. Кыра уол Димка 1971 сыл муус устар үс күнүгэр төрөөбүтэ, таптал аата Мичико. Университет педагогическай факультетын бүтэрэн физкультура учуутала. Икки уол оҕолоох спортсмен бөҕөс. Ииппит кыыстара Дуня Евдокия Петровна таайа өлбүтүн кэннэ саҥа төрөөбүт кыыс оҕону ылан уолаттарыгар ханыы гынан ииппиттэрэ. Бэйэлэрэ кыыс оҕолоро суоҕа. Экономист, икки уол оҕолоох. Бары үлэһиттэр. Дьон сирбэт дьоно. Орто уол Ганя ийэлээх аҕатын ыарыылаан көмүс уҥуохтарын көтөхпүтэ, онон оҕо төрөппүттэригэр иэһин төлөөн турар. Убайым барахсан чиэһинэйдик үтүө суобастаахтык кыра сааскыттан туруулаһан үлэлээн ааспыт олоҕун кэрэхсэбиллээх ээ, төһө да баҕа санааҥ барыта туолбатаҕын иһин сырдык ыраас санаалаах орто дойдугуттан бардаҕын. Ол баҕа санааҥ туолбатаҕа саҥа үйэ балысханыгар ааһар үйэ суола-ииһэ сүтэриттэн дии саныыбын. Эн сиппэтэххин оҕолоруҥ, сиэннэриҥ ситэрэн иһиэхтэрэ, онон аатыҥ ааттанан удьуоруҥ быстыбатын кэрэһилиэхтэрэ. Бырааттарым, кийииттэрим элбэх оҕолонон, дьоһун-мааны ыал аҕалара, ийэлэрэ буолан, баай-дуол олоҕунан дьоллоохтук олороллоругар ис сүрэхпиттэн баҕарарым кэмнээх буолуо дуу, дьол тосхойдун эһиэхэ. Үөттүрэх Сэрии сылларын аас-туор олоҕо, үлэ-хамнас ыарахана барыта оҕо-дьахтар дьарамай санныларыгар сүктэриллибитэ. Күнүн-түүнүн билбэккэ биирдии бэйэлэрэ ырыаҕа этэллэринии биэстии киһи суотугар үлэлииллэрэ. Ас-таҥас кырыымчыга, кураанах сылбырхай уунан хонор ханна барыай, ити ыарахан сылларга ийэм бэйэтинээн сэттэ киһини ииппитэ. Мин убайым, Аҕата инбэлиит оҕонньор, быраата Буоккай, аҕам убайдарын иитиэх, тулаайах инбэлиит оҕолоро хараҕа суох Суонньа, атаҕа суох Борокуоппай. тууска. Өйдүүбүн ээ, ийэм мин испин уһун өрбөҕүнэн ыга баайарын бэйэтэ эмиэ баанара, бука, аччыктаабыккын биллэримээри буолуо. Дьукаах ыалбыт аҕата колхуос ыскылаатыгар кыладыапсыгынан үлэлиирэ. Ийэлэрэ үлэлээбэт быһыылааҕа сүрдээх мааны толуу дьахтар этэ. Аата Арыппыай. Ийэм биир дойдулааҕын дьадаҥы киһи кыыһа. Аҕалара Скрябин анньыыһын маччаха Сүрдээх бардам киһи быһыылаах дьэ, кинилэр лэппиэскэ сииллэр, миин иһэллэр, эчи ол сыта дыргыйан минньигэһин баҕаһын киһи иҥсэтин көбүтэр аҕаан ахан. Мин кинилэр олорор хосторун аанын хайаҕаһынан сытыла сатыырым, оччо хайдах эрэ аһаабыт курдук сананарым. Иһим сиһим үөһүгэр хам тардыалыыр оччоҕо сыҥааҕым уута сүүрдэ сүүр, туус амтаннаах ол иһин хамныахпын баҕарбаппын орон түгэҕэр олорон хаала тахсабын. Хамнаатахха иһиҥ тардара күүһүрэр, сана сыҥааҕын уута аһары кэлэриттэн хотуолуоххун баҕараҕын. Эбиитин дьукаахтар тот оҕолоро сылаас лэппиэскэҕэ арыы уурбуттара ирэн тарбахтарын быыһынан таммалыы сылдьар лэппиэскэлэрин көөчүктүү оонньоотохторуна букатын буорайаҕын. Сирэйбин сыттыгынан саптан ийэм киэһэ кэлэн тугу эмэ буһаран аһыахпытыгар диэри сытан тахсабын. Биирдэ эмэ сыт ыла турдахпына ийэлэрэ эмискэ ааны аһа биэрээт төбөтө умайа сылдьар үөттүрэҕинэн аста. Чуус сирэйбэр тиийбэтэ. Ону көрөн ийэм айманан турда. Этиһии буолла, аны аҕалара таһырдьаттан киирэн тугун-ханныгын быһаарса барбакка ийэм үрдүгэр түстэ кырбыы ыста. Ийэм дьэ бэрт маччаха, кырбаа дии-дии ынан кэлбитигэр син тохтоото. Сарсыныгар мин дьиэ муннугун муох хайыытын тарбахпынан хаһа-хаһа ийэбин кырбата сыстым диэн кинини аһынан дэлби ытаатым. Тоҕо кинилэри кытта дьукаахтаспыппыт буолла. Ол дьиэбит маҥнай уус дьиэтэ эбитэ үһү. Кэлин ыаллар олорбуттара. Хойут интернат буола сылдьыбыта. Ити дьукаахтарбытын көскө ыыппыттар. Тоҕо көскө ыыппыттарын кэпсээбэппин. Астаах сиргэ үлэлиир киһи бука сыыһа-халты туттубута элбэҕэ буолуо. Көстөн кэлэн баран Абалаахха олоро сылдьыбыттара. Мин соҕуруу үөрэнэ сылдьан каникулбар кэллэхпинэ Киис тиэрбит сайылыктан Абалаахха маҕаһыыҥҥа барарым, онно Арыппыай миигин маҕаһыыҥҥа үөрэ көрсөрө, чэйдэтэ ыҥырара. Миигин кытта саастыы тэҥэс кыыстаахтара. Кыыһым саастыыта диэн бэһирэрэ да, үөт түрэҕинэн сирэйгэ аспыта диэн сөбүлээбэт этим. Кыыстарын оҕо алҕаска саанан ытан өлөрбүтэ. Ол маннык этэ. Суола үрэҕэ хаатын толору уулааҕа, сааскы кус саҕана этэ. Оччолорго биһиги кырыһаан оҕонньордооҕу кытта мыраан анныгар үрэх уҥуор олорорбут. Махсыын Маччаха оҕото өлөрүгэр дьиэтигэр суоҕа. Илдьит ыыттахтара буолуо. Илинтэн Бөтүрүөптэр диэкиттэн муус маҥан ата хап-хара буолуор диэри тириппит икки дьабадьытынан күүгэн ыһылла сылдьар атынан көтүтэн иһэр эбит. Улахыын баайытык һуу диэн уһутуу-уһутуу дьиэбит таһынан көтүтэн ааста. Арах даа, дьэ алдьархай буолара буолуо диэн дьон сэрэхэйчийдилэр. Ууну хайдах туоруур, Мин харахпын быһа симэн олорон санаабар ойуулаан көрөбүн. Маччаҕа сүүрдэн кэлэн ууга ыстаннарар, атын төбөтө эрэ көстөр бэйэтэ суох. Уоскуйан тиийдээх буолуо, туох да алдьархайа тахсыбатах, арай Донская Ааныска чаампыга кустаан кэлэн баран ыйаабыт сааларын ылан көрөн көрө туран оҕону алҕас ыппыт быраатын куоттаран дойдутугар Ньурбаҕа төттөрү ыыппыт. Билигин маччахалаах суохтар, оттон ыччаттара оҕо-уруу төрөтөн үрдүк үөрэхтэнэн дьон-сэргэ убаастабылын ылар үтүө үлэһит дьон барахсаттар этэҥҥэ буоллуннар. Бэйэтэ эмтиэкэ. Биирдэ ийэм тугу да сиирбит суох буолла быһыылаах хотонун аанын бүрүөһүн тириитин саралыы тардан ылан онтун астыыр. Хаһан сиирбит биллибэт. Тириитин сууйан, тоҥорон түүтүн кыһыахтыыр, өрдөөр, илитэллэр, сууйаллар, киэһэ аайы тула олорон кырбыыллар, онтон буһара уураллар, олох буһан биэрбэт оһох үрдүгэр турар да турар, кэтэс да кэтэс мэлигир, эмиэ иһим тардыалаан барар, орон түгэҕэр олорон оргууй ытыырбын өйдүүбүн, хаһан туох оҥорон сиэбиппитин өйдөөбөппүн эрээри бука минньигэс ас таҕыстаҕа диэн сэрэйэбин. Ийэм араас от-мас төрдүн хомуйан аска эбэн-сабан элбэтэн аһылык оҥороро. Унньуула от силиһин күһүн муус тоҥмутун кэннэ мууһун кэһэн, атырдьаҕынан баһан таһааран, сууйан-хатаран үлтү ыһынньан кэлиигэ мэһэйэн бороһуок оҥорон бурдукка эбэрэ. Суоракка кыраны эптэххэ суорат сыыйылла сылдьар хойуу буолара. Суорат үүт суох буоллаҕына сылаас ууга кутан сыыйыллаҕас гына мөлбөтөн иһэрбит. Саахар амтаннааҕа. Сылбырхай ууну иһэ олорор курдук буолуо дуо, астык аһылык буоллаҕа. Кыа от угун тарга кутан хаһаанара. Кириэн оту хаста эмэ сууйан кырбаан буһаран суоракка булкуйан бэрт хойуу батамааска диэн аһы оҥороро. Өлөҥ от силиһин арыыга ыһаарылаан чэй, кучу от сэбирдэҕин хомуйан эмиэ чэй гынара, силиһин бурдук оҥорон лэппиэскэҕэ, хааһыга эбэрэ. Оннооҕо биирдэ бу кучу от силиһин арыыта маннык буолар эбит диэн Егоров Роман ньыкыраа ийэтигэр икки илиитин тарбахтара такыр буолбут Биэрэ эмээхсиҥҥэ мас ньуоскаҕа тут. Тута сылдьар ап-араҕас мөлбөркөй арыыны көрдөрбүтэ. Хойутаан хомойобун ийэм от от арааһыттан аска туттаран ыйыталаһан өйдөөн хаалбатахпыттан. Кэлин олох тупсубутун да кэннэ ити оттору чэй оҥостоллоро. Сыырдаахха олоро сылдьан ийэм биһикки таба сиир лабыктатын суорунаҕа тартыбыт, таастан олох түспэт, сыста сылдьар ийэм суорунатын өндөтөн биэрдэҕинэ куобах атаҕынан сотон түһэрэн иһэбин. Ити тардыбыт лабыктабытынан тугу астаммыппын астаммыппытын өйдүүр суох, арай оһох чанчыгар туран буһа турар лэппиэскэм, буруолаан лэппиэскэбин уот сиэтэ диэн бэркэ ыксаабытым. Кэлин ийэбиттэн ыйыппыппар тыый, оттон бурдукка эбэн лэппиэскэлээн, хаалаан сиир буоллахпыт диир. Ол да иһин лабыкта эбиликтээх лэппиэскэм буруолаан миигин ыксаппыт эбит. Ийэм аас-туор олоҕу от-мас төрдүн хомуйан, аҕам кэлиэр диэри биһигини хоргуппакка этэҥҥэ тыыннаах хааллартаабыта. Ити хомуйар отторо эмтээх да буоллахтара дии. Кэлин Борокуоппай куттууска куруук этэр буолара, саҥаһым муҥнаах биһигини элбэх айах адаҕаларын араас отторунан эбэн-сабан аһылыгынан үлүннэрэн аһатан тыыннаах хааллартаабыта диэн махтанара уонна улаханнык убаастыыра. Уопсайынан ийэм оту-маһы үүнэйини хомуйарын наһаа сөбүлүүрэ. Тииккэ эриллэн тахсан үүнэр маҥан сибэккилээх талахтыҥы оту мин баттаҕым куударатын көннөрөөрү, харамайбын дөлөрөөрү оргутан сууйара. Оо, ол оргутуллубут уу харахпар Бааспар киирэн эчи аһатарыан, ыарыытыан, ый-хай айдаан абытай онно. Ийэм муҥнаах итинник эмтээн ыраастаан дьаһайан биэрээхтиирэ, ону да соло буллаҕына. Күннэри-түүннэри иллэҥсийбэт үлэттэн ордон соҕотох оҕотун көрөр-харайар кыаҕа суоҕуттан бэйэтэ да хараастан эрдэҕэ. Эрэйи-буруйу эҥээринэн тэлэн үөскээбит буолан туохтан да иҥнэн турбат мындыр өйдөөҕө. Сүөһүтэ ыарыйдаҕына бэйэтэ эмтиирэ, ынах кыайан төрөөбөтөҕүнэ оҕотун салайан биэрэн этэҥҥэ төрөтөрө, сүөһү бурдугу сиэн иһэ үлүннэҕинэ суон иннэ төбөтүн уокка сиэтэн арыгы, арыгы баар буоллаҕына арыгынан сотон сүөһүтүн иһин ханнын диэки дьөлө астаҕына салгын пуус гына тахсара ардыгар үүтү эбэтэр арыынан уулларан иһэрдэн баран сиэтэ сылдьар сүүрдэрэ мин талаҕынан таһайан үүрэн биэрэбин сүүрэн-сүүрэн баран дьэ доҕоор сирэйим хараҕым таҥаһым бүтүөр диэри ыһылыннарар эбээт эчи куһаҕанын Ол оннугар сүөһүбүт үтүөрдэҕэ ол, ыанньыксыттар куруук сүбэлэтэр көмөлөһүннэрэр этилэрэ. Бэтэринээр куруук баар буолбат, олох суоҕун да кэриэтэ этэ. Апросимов Бүөтүр Бүөтүрү кэргэнэ Балбаара куруук санаан, ахтан, махтанан кэпсээн оҥостор. Ийэм хойут төрөөн, үөрэхтээх киһи буолта буоллар арааһа быраас эбэтэр фармацевт буолуо хааллаҕа дии саныыбын. Айах адаҕалара Кырыымчык сылларга ийэм муҥнаах аҕалаах быраатын бэрт эрэйинэн илдьэ олорбута. Дьон да саҥата бэрдэ, бэйэҥ айаххын кыайан булуммат эрээри иитимньи тыынньаланаҕын диэн кыһарыйаллара. Биирдэ көрөр борооскуларыттан биир борооску аҕалаан, аҕалаан баран өлөн хаалбыт. Онуоха биригэдьиир Дарылас Эверстэ Өлөксөй ийэбин ыгар түүрэр, эн соруйан сиэригин сүөһүнү өлөрбүккүн диэн Дибдии кытаанаҕа үһү, ийэм эрэйдээх элбэх иитимньилээх киһи ону олус хомойо хоргута уйадыйан истээхтиир. Дьэ ол иһин ыксаан өлбүт борооскутун эттээн, илиҥҥэ көйбүт тыҥатын хостоон ылан иһиккэ уган бырабылыанньаҕа тиийэр. Ол кэмҥэ өлүү түбэлтэлээх диэбиккэ дылы оройуонтан боломуочунайдар тахсан улахан мунньах оҥорон ийэбин мөҕөн-этэн, сирэй-харах анньан эрдэхтэринэ илдьэ кэлбит борооскутун тыҥатын остуолларыгар сүөкээн биэрбит. Дьэ, киһи эрэ буоллаллар, ириҥэ Көйбүт тыҥаны көрөн сиргэнэн саҥата суох барбыттар. Ийэм син биирдэ кырдьыгын таһарыннаахтаабыт. Сэһэнтэн сэһэн диэбиккэ дылы ийэм сонньуйа кэпсээбит биир түгэнин ахтыбатым хайдах эрэ тутах курдук буолсу. Сэрии сылларыгар ханна баҕарар холкуос күүс үлэһиттэрэ дьахталлар, оҕолор буолаллар. Биригэдьиир от охсуутугар сылдьар дьахталларга күннээҕи нуормаларын гектар аҥаарынан быалаан биэрэр эбит. Ону хайаан да бүтэриэхтээхтэр үһү. Аччык сылдьар эрэйдээхтэр син хаһан эмэ да буоллар кыратык тыын ыла, сынньана үөрэ-көтө түһэр түгэннээхтэр эбит. Арай биирдэ Бэс Күөлэ диэн сиргэ от охсуутугар сылдьар кэмнэригэр ыаҕастаах уунан кутар күүстээх ардаҕы аһара таарыйа отууланан олорор балаҕаннарыгар хорхойон олорон хаһан эрэ көрбүт пьесаларын үтүктэн оонньообуттар. Бөөдөҥкө Дьөгүөр алдьаммыт чабычах түгэҕин булан, ону маһынан кырбаан дүҥүр оҥостон кыырбыт уолга сиэни ийэтэ ыалдьыбыт дьахтар буолан улахыын баҕайы куолаһынан энэлийбит ийэбэр уокка ас кээһэр оруол тиксибит. Дьэ, саҥа оонньоон тигинэйэн-таҥынайан эрдэхтэринэ биригэдьиирдэрин Дьөгүөрэп Ньукулай хаачара тиийэн кэлэн саллымар биригэдьиир үһү, хара ааныттан мөҕөн-этэн барбыт, саахар буолан ууллан хаалыахпыт диэн хорҕойор үһүгүт дуо, сүрэҕэлдьээн тахсан олороҕут диэн сирэй-харах анньыбыт. Онтон да атын сэмэ-суҥха тыл-өс аҕыйаҕа суоха чахчы. Кырдьыктын кыайан таһаарыммат кэмиҥ буоллаҕа. Оччотооҕу салайааччылар муҥур былаастаах курдук сананар биригэдьиирдэр кыра-хара киһини үҥнэри үктээн кырдьыккын таһаартарбат, саллымар туруору ирдэбиллээх дьон буоллахтара эбээт. Аччык сылларга нуорма ас бэриллэрэ кырыымчыгын да иһин чиэһинэйдик, кырдьыгынан эрэ олорон үлэлээн ааспыттара былыргы дьон барахсаттар. Эһэм биир түүн иһинэн күүскэ ыалдьан өлөн хаалбыта. Быстыа дуу, ойдуо дуу бэрэссэдээтэлгэ Сургучуоп Миитэрэйгэ тиийэн хоруоп маһа көрдөөбүттэригэр бэс мас суох диэбит. Бэрэссэдээтэл маччахаҕа этэн көрбүт, онуоха киһитэ миэхэ баар да киниэхэ биэрбэппин диэбит. Оо, онно төһөлөөх хомойбута буолуой, арай Силипиэнтэп Миитэрэй ласхынньах оҕонньор көмөтүнэн мас булан хоруоп оҥорторон сабыс-саҥа куобах өрөҕөтүн булан сыы суулаан сыттыктарын хаатын устан ылан сууйан сабыылаан харайбыт. Дьэ итинник кыһалҕаҕа бөҕөнү көрөрүм диэхтиирэ. Ийэбин сүрдээх кыайыгас сүрэхтээх үлэһит диэн Ласхынньах Миитэрэй өрүү хайгыыра сөбүлүүр эбитэ үһү. Калинин аатынан колхуос улахан тутууларыгар мас тиэйиитигэр «Кийииппин бэйэм ылабын» диэн көмөҕө ылара. Ийэм кинини көмөлөһөн ийэм кинини көмөлөһөн, үлэтин чэпчэтэ сатыырын иһин махтанан, ахтан-санаан куруук кэпсиирэ. Оҕонньор өлөөрү сыттаҕына көрсөн кэлбит, оттон быраатын уончалаах уолу сыл таһааран баран манна сүгүн сырытынарыахтара суоҕа диэн дойдутугар Аммаҕа атаарбыт. Кыра тууйаска арыы сыыһа, лэппиэскэ чиэппэрэ, мээккэ бурдук сыыһа биэрэн өйүөлээн ыыппыт. Бурдугун аара ыалга хоноругар хааһы оҥостон аһаатын диэн буолуо. Ол бэйэлэрэ даҕаны киэһээҥҥи аһылыктарын эрэйинэн булунан олорор ыал хас ааһан иһэр билбэт оҕолорун аһата олоруохтарай, Чаарда үрэҕин туоратан ытаһан арахсыбыттар, быраата көстүбэт буолуор диэри көрөн хаалаахтаабыт. Онно төһө эрэ сүрэҕэ-быара ыарыйда буолла. Билигин мин харахпар илэ көрөр курдукпун курус санаа ылларан санньыйан сукуллан турарын. Онтон ыла быраатын 1968 сылга диэри көрсүбэтэҕэ. 1968 сыллаахха куораттан таһаас таһыытыгар сылдьан таарыйан ааспыт. Инньэ гынан быраата улаатан ыраах сирдэринэн тэлэһийэ сылдьар суоппар буолтун көрөн үөрээхтээтэҕэ буолуо. Ийэм барахсан бэйэтэ аһыыр-аһаабат сылдьан Борокуоппай этэринии элбэх айах адаҕаларын аччык сылларга этэҥҥэ тыыннаах хааллартаан барыбытын дьон оҥортоотоҕо. Бөөдөҥкөлөр дьукаах. Биһиги төрөппүттэрбит күнүн-түүнүн күүстээх үлэҕэ умса-төннө түһэн бэйэлэригэр биир олорор балаҕаны кыайан туттубатахтара. Холхуос сүөһүтэ ханна кыстыырынан ону батыһан сылдьыбыттара. Оччолорго биир балаҕаннаах ыалга хас да ыал дьукаахтаһан олороллоро. Мин дьонум хаһаайыннар ханна миэстэ биэрэллэринэн оһох кэннигэр дуу, суол ааныгар дуу олорбуттара. Дэриэбинэҕэ бөөдөҥкөлөрү кытта хас да ыал буолан кыстаан олоробут. Төһө, тоҕо эрэ биһиги киирэр аан таһынааҕы ороҥҥо утуйарбыт. Ороммут иннигэр остуолбут турар. Аһыыр иһиппит дуома сөбөргүнэҕэ ууруллара. Мин остуол үрдүгэр утуйарым, хоноһо кэллэҕинэ дьонум хоонньугар үксүн остуол анныгар утуйарым. Былыр күһүн нэдиэлэни нэдиэлэнэн аһары дохсун ардах түһэрэ. Дьиэбит олох сарт тэстэрэ. Оччоҕо мин күннүүбүн, миэхэ ардах тэстибэт. Арай буор муоста оҥхойугар ардах уута туоллаҕына сүүрэн киирэрэ. Бөөдөҥкө Егор Кононов бөдөҥ-садаҥ киһи курдук өйдүүбүн, кэргэнэ хобороос ыраас хааннаах дьахтар этэ. Ийэтин маарынныыр Мааппа диэн сүрдээх ыарыһах кыыстаахтара куп-кугас баттахтааҕын өйдүүбүн. Уоллара Бааска баарын олох да өйдөөбөт эбиппин. Ол саҕана Бөөдөҥкө ийэтэ көрбөт, сүүһүттэн тахсыбыт саастаах эмээхсин баара. Ол да буоллар сүрдээх өй-мэйиис мааны киһитэ. Оһох чанчыгар аргынньахтыы олорон нарын-намчы куолаһынан кэпсии олороро буолара, куруук куобах тириитин имитэрэ. Киэһэ утуйаары сыттахпына хаҥас диэки сытан кэпсээнин саҕалыыра, онтон биир кэпсээнин куттанан дуу, тоҕо эрэ өйдөөн хаалбыт эбиппин. Мин кэргэн тахсан, кэргэним дьонугар сүктэн бардым. Дьонум хайа анныгар олорор эбиттэр. Тойонум оҕонньор наар бултаан аһаан, таҥнан, дьонун иитэн олорбут. Бу билигин сырыыны кыайбат буолан олорор. Эмээхсинэ өлбүтэ хас да сыл буолла. Ол иһин уолугар дуруусканан кэргэн кэпсэтиннэрэн бу мин кини уолугар кэргэн тахсан кэлэн олоробун. Арай биир күн кэргэним бултуу баран баран хойутаан хаалла. Мин алаадьы буһара олордум, тойонум оҕонньор уҥа ороҥҥо кэтэҕиттэн тардыһан сытар. Алаадьыбын оҥорон ортолоһон эрдэхпинэ оһох кэнниттэн үс тарбахтаах илии алаадьы көрдөөн тоһуйда. Бэйэм да өйдөөбөккө хааллым. Тойонум хоонньугар хайдах баар буолбуппун онуоха оҕонньор туран киһи биэриэр тиийбэккэ оҕону куттаатаҕай мэ алаадьы эргитэр лаппаагыга ууран оһох кэннин диэки ууммутугар алаадьыта мэлис гынна. Тукаам куттаныма ити биһи көстүбэт дьукаахпыт диэбитэ. Хайа абааһыта дьукаахтаспыта өр буолбут үһү. Булт суох дьыла буолан бултуйбакка эрэйдэммит инньэ гынан булдунан эрэ олорор ыалга ыарахан кэм сатыылаабыт. Арай биир сарсыарда ханна баран бултуйабын дуу, суох дуу, баай байанайдаах хара тыам тугу эмэ дук гынара дуу диэн саныы-саныы таһырдьа тахсыбыта бай доҕоор, аанын ойоҕоһугар биир туут өйөннөрү ууруллан турар. Дьэ ол онтон ыла тыын салҕанан киһи-хара буолан бултуйан-алтыйан олорбуттар. Хайа иччитэ тугуту аҕалан биэрэн тыыннарын уһаппыт. Онтон хайаларын иччитэ кинилэргэ дьукаахтаспыт. Дьэ итинник дьикти түгэҥҥэ түбэһэн дьукаахтаһан олорон ааспыттаахпын ээ диэн кэпсээн намылытан бүттэ. Бүгүн мин уҥа орон босхоломмутугар оһох утары сытабын. Санаабар умуллан эрэр көмүлүөк оһоҕун кэнниттэн үс тарбахтаах илии быгарга дылы куттанан сурҕаммын бүрүнэбин. Оттон Бөөдөҥкө хас киэһэ аайы абааһыны көрбүтүн кэпсиирэ. Биэттэ кылаастан от тиэйэн балаҕаннаах алааска Ньукка искирээбин төрөппүттэрин уҥуохтарын таһынан сыыры тахсарбын кытта суол икки өттүгэр төбөтө суох икки киһи тураллар. Хайыамый ханна да барар сир суох, быстыам дуу, ойдуом дуу ортолорунан аастыбыт. Эмискэ оҕуһум отун кыайан тардыбат буолан хаалла, нэһииччэ бүтүөхтүүр мин абааһыларым олорустахтара диэн сэрэйдим. Айыы тойон таҥаратын абааһылары үүрэригэр көрдөстө көрдөс туһа суох көмөлөспөтө. Ол курдук сыннаран дулҕа алаас саҕатыгар син тиийдибит. Оҕуһум дьэ һуу гына түһээхтээтэх үһү, били баҕайылар түстүлэр быһыылаах, ол иһин бу хойутаан кэллэҕим дии. Киэһэ аайы саҥаттан саҥа абааһылары көрөр, арыт сыттаах баҕайы абааһы хонноҕун аннынан тахсар төнүннэҕинэ эбэтэр туораан бардаҕына абааһыта сиир үһү. Ол иһин хайаан да абааһытын быластаан турар илиитин аннынан тахсыахтаах. Ол баҕайылар сыттарынан дэлби тумнарар олох сыты билбэт буолуор диэри мунна бүөлэммит үһү. Ардыгар тустан нэһииччэ илиитигэр күүстээх буолан кыайбыт, ол иһин ити сиһин этэ быстыбыт буолар. Кыайбатаҕа буоллар өлүөхтээҕэ үһү. Оо, ол кэпсээннэртэн куттанан нэк буолбут куобах суорҕанын бүрүнэн кэбиһэҕин, тыынын хаайтан таныыгар түү киирэн муннугун быктараҕын, аны онно тымныы салгын муннугар билиннэҕинэ абааһым илэ кэллэ диэн куттанан кутун ыстана сыһар, ол сытан уугар былдьатан утуйан буккураан хаалаҕын. Сарсыарда туран суорҕаныҥ, тэллэҕин балаҕан дьиэ эркинигэр чиҥэр хам сыстыбытын хоҥноро тардан ылан хомуйаҕын. Барахсаттар араадьыйа киинэ суоҕар олорон аастахтара. Дьэ ол иһин абааһыларын кэпсээн аралдьытыннар түгэн аралдьытынар түгэннэрэ буолаахтыа. Ардыгар дьахталлар бөөдөҥкө кэпсээнин истэ-истэ киэһэ аһылык кэнниттэн этэрбэс, үтүлүк тигэн, таҥас абырахтаан түүҥҥү үлэлэрэ саҕаланара. Оттон оҕолор ийэлэрбитигэр тымтык тутан сырдатан биэрэрбит. Кэпсэнэр абааһылартан куттанан утуктаан даҕаны алҕас тымтыккын умулларан кэбистэххэ дьэ үчүгэй аҕайдык оройуҥ тыаһыыр. Үтүлүк этэрбэс бүппэккэ хааллаҕына сарсыарда кэтэн барар таҥастара суох буолар буоллаҕа дии. Хайа уонна умуллубут тымтыгы уматар оччолорго эмиэ Биир сордоох өлө көмүлүөк оһох көмүллүбүт чоҕун буккуйан умулла илик чох чохтон кыым саҕан үрэн сирэйиҥ хараҕын дэлби күл буолан тымтыккын уматаҕын. Кэлин ынах сүөһү ис сыатын уулларан сап уган ыһыырынньык оҥостоллоро. Оол баҕайы буруота сүрэ бэрдэ. Аһыырга эрэ туһаналлара. Убайым каникулга кэллэҕинэ иистэнээччилэргэ кинигэ ааҕара. Элбэх тымтык тыырыллара, ыһыырынньык бэлэмнэнэрэ кинигэҕэ кэпсэнэр дьон олохторунан олорон, ким эрэ сирэн, ким эрэ хайҕаан, аһынан, сөҕөн-махтайан, сэргэхсийэн иистэрэ-күүстэрэ киэһэ аайы элбиирэ. Николай Якутскай төлкөтүн, көмүстээх үрүйэтин, Эрили Кэристиин аймалҕанын ааҕыталыыр эбит, ардыгар олоҥхоһут Чоомуут диэн быһыылааҕа кэлэн олоҥхолоон үс-хас хоноро. Оччоҕо таһынааҕы ыаллар киирэллэр, мас бөҕө мастанар, уот-күөс күүдэпчилэнэр, эт бөҕө буһар, алаадьы да астанара, утуйар ууларын умнан халлаан сырдаан суһуктуйар диэри олоҥхону истэллэрэ, улахан сэргэхсийии буолара. Оччотооҕу дьон унньуктаах уһун кыһыҥҥа сэргэхсийэн ылар үтүө түгэннэрэ итинник этэ. Сайылыгым киис тиэрбит. Сайылыкка барыы буолла. Сайылыкка көһүү Саха киһитигэр саамай үөрүүлээх үтүө кэмэ буоллаҕа. Киһи барахсан кыыдааннаах уһун кыһыны тоҥон-хатан туораан, саргылаах сайыны көрсө сайылыгар тахсар үөрүүтэ улахан этэ. Биһиги оҕус сыарҕатыгар малбыт сыыһын тиэнэн кэбистибит. Малбыт да диэхтээн сыарҕа иннигэр уу кутар чааммыт иһигэр чабычахтар, ыаҕастар, чугууннар, аһыыр иһиттэрбит угулуннулар. Онтон утуйар таҥаспыт сыарҕа кэннигэр куруук күлүүстээх кугас эриэн кырааскалаах кыракый дьааһыкпытын. Тиэйдибит. Ити дьааһыкпытыгар баайбыт-дуолбут барыта угулла сылдьар. Петрова Маайаны көрдөөн быысапкалаппыт ыһыахха кэтиллэр сарыы түүппүлэ, солко былаат, хантан былаахтаабыта буолла, чиэппэр чэй, ыал кэһии гынан биэрбит куһуок саахара, саахарга ымсыыран дьааһыккын аһан сиэххин баҕараҕын да күлүүстээҕэ кыһытара. Сыарҕа кэннигэр баар суох ынахпыт мааны кыыс холбонор, кутургар оҕотун баайаллар. Ийэм үүрэн иһэр, аҕам оҕуһун туора миинэн кэбиһэр, мин таҥаспын таҥаспыт үрдүгэр олорон ырыа-тойук бөҕөнөн дайдаран айанныыбын. Чаарда үрэҕэ уута ситэ түһэ илик. Сыарҕаны уу таһыйар буолан таҥаспытын баайдаах дьааһыкпытын сүгэбит, ынахтаах ньирэйбитин бэрт өр мучумааннаһан туоратабыт, ньирэй ууттан куттанан ууга киирбэккэ эрэйдиир. Оо, уһун кыһыны быһа чоҥкуйа тоҥон турбут сайылыгым Киис тиэрбит улугурбут уутуттан уһуктан иирэ талахтар суугунарынан, хатыҥ чараҥ күөх сэбирдэхтэрин далбаатыы тэлибирээн, мүөттээх салгын сытынан айхаллыы үөрэ-көтө көрүстэҕэ үчүгэйиин эриэхсит. Сайылыгым барахсан дьикти кэрэ сибэккинэн кү көбүөрдүү тэлгэнэн эчи кэрэтиэн, ынах маҥырааһына, ньирэй мэҥирээһинэ, оҕус айаатааһына, түптэ буруота, манааһын алаадьытын сыта сайылык иһин толорор. Оҕолор сайылыкка тахсыбыт үөрүүлэригэр сүүрэкэлэһэн көрүн-ары көҕүлүттэн тутан оонньоон айманаллар. Дьахталлар киэһэ ыамнарыгар ынах ыы сылдьан сыл устата муспут сонуннарын кэпсэтэн ньамалаһаллар, хотоннорун иһигэр сала, салама ыйаан дьэргэтэллэр, арыылаах алаадьынан айах тутан сырдьыгынаталлар. Сайылыкка тахсыы бэйэтэ биир туспа бырааһынньык буолара. Көҕөрөн көстөр күөх мыраантан итии салгын илгийэр, Кэтэх тыаҕа быыстала суох кэҕэ этэн чоргуйар чыычаахтар чыбыгыраһаллар, күөрэгэй үөһэ халлааҥҥа дьурулатан тахса-тахса, аллараа сиргэ супту түһэн иһэн эмиэ үөһэ дьурулаан тахсан дьырылас ырыатын тардан кэбиһэр. Сибэкки быыһыгар сытан сир ийэ минньигэс сытын дуоһуйа ыймахтыыгын, сибэкки сүмэтин уулуу олорор ыҥырыаны үргүтэҕин. Араас өҥнөөх хомурдуостары хомуйан хас биирдиилэригэр аат биэрэ-биэрэ испиискэ хаатыгар хаайаҕын. Хомурдуостарым ааттара араастар. Кыһыл өҥнөөх маҥан туочукалаах хомурдуоһум Краснобаала, оҕуруот аһын бэркэ сиир күөх истээх хомурдуоһум Күөхчээн, хара улахан хомурдуос Чөрнүүскэ, онтон сарсыныгар көрбүтүм баайдарым бары куоппут буолаллар. Дьэ чахчы баайдарым этэ. Сайылыгым, сайылыгым киис тиэрбит кэрэҕин даҕаны, ыраах быралыйа сылдьан сайылыгым кэрэ, намчы көрүҥүн, чэбдик ыраас салгынын, сөрүүн ыраас уулаах суола үрэҕин кэрии мырааннарын, дьэдьэн сыттаах алардарын ахтан-санаан долгуйан, эйигин, дойдубун ахтарым ордук күүһүрэн кэлэр кэмнэрдээҕэ. Бурдук итигэстиибит. Балыктаах диэн улахан алаас арҕаа куоллаҕайыгар үчүгэй ыраас сотуулаах ампаар дьиэҕэ Сосин Туола дьонун кытта бииргэ олоробут. Биир күн буруо-тараа буолан көлүөһүнэй тыраахтарынан сир хоруттара Трифонов Мэхээлэ, Кыра Мэхээлэ кэллэ, биһи тыраахтарга олорсоору буут быстарынан эккирэтии. Мэхээлэ миигин оҕом Кучарыыһым диэн ааттыыра, тыраахтарыгар олордоро, бэйэлэрэ оҕолоро суох эрээри Мэхээлэ сүрдээх оҕомсох этэ. Тыраахтарбыт маһынан оттуллар эбит, буруо-тараа, унаарыы өссө кыһыл былаахтаах. Дьэ доҕоор, сири тоҕута кэһэн түһэн тыраахтар да тыраахтар. Мэхээлэ туһунан миэхэ наһаа үчүгэй өйдөбүл хаалбыт. Кини убайа эмиэ Мэхээлэ диэн. Ол иһин иккиэннэрин арааран Улахан Мэхээлэ, Кыра Мэхээлэ дииллэрэ. Мэхээлэ кыра уҥуохтаах Маайа диэн кэргэннээҕэ. Маайа ыраастык уурбут-туппут курдук тутан дьиэтин-уотун көрөн олороро асчытынан мааны, бэрт үлэһит дьахтар. Мэхээлэ хойукка диэри Маайаҕа МТС-ка үлэлээбитэ Майаҕа. Оттон онон Майаҕа уһуннук олорбуттара. Бэйэлэрэ оҕолоро суох буолан Улахан Мэхээлэ убайын уолуттан Сааскаттан биир кыыс оҕону ылан ииттибиттэрэ кырдьар саастарыгар олоҕуттан эрэ күннэрэ тахсара. Бурдук үүммүт сыла быһыылааҕа ийэм аах Бэрдьигэскэ бурдук баайытыгар сылдьаллар. Күҥҥэ төһө бурдугу баайалларын киэһэ биригэдьиир суруйан иһэр. Ийэм этэр буолара, күҥҥэ үс сүүсчэкэ түүтэҕи киһилээбэккэ баайарым. Үүнүүлээх бааһынаҕа 506 үскэ диэри түүтэҕи баайарым. Оттон дьирээ кыыһа Өрүүнэ күҥҥэ тыһыынчаҕа тиийэ баайара үһү. Ийэм Өрүүнэлиин бииргэ үлэлээбэтэхтэрэ атын-атын биригээдэ дьоно, оттон ол хоһуун-хоодуот дьахтары билэрэ. Дьэ, баһыылаах да үлэ эбит. Суолалар оччолорго чахчы даҕаны таһаарыылаахтык үлэлиир эбиттэр. Кинилэр курдук от охсор 200 үс сүүсчэкэ буолуо мүннэр. Тыһыынча түүтэҕэ баайан тэбиһэр үтүөкэн үлэһит дьахталлара бүгүн ханна көрүөҥүй? Суох. Өйдүүбүн ээ, ийэм. Илиитин чэрэ хайыта баран эрэйдэнэрэ, мас сымалатынан сотон эмтэнэ сатыыра, миигин хаалларар сирэ суох буолан батыһына сылдьара. Аҕаҥ кэллэҕинэ элбэх лэппиэскэни сиэтээр диэн бурдук итигэстиирбэр ытыс саҕа саппыйа биэрэрэ. Аралдьыйан сырыттын диэн буоллаҕа буолуо, саппыйам күнү быһа туолан биэрбэт, толордум диэн ийэбэр көрдөрө биэрдэхпинэ хам тутан кэбиһэрэ. Саппыйам эмиэ түгэҕинэн эрэ бурдуктана түһэрэ. Оччолорго бурдук итигэстээтэххинэ хаайыыга ыыталлара. Ол иһин биирдэ оройуонтан боломуочунайдар кэлбиттэригэр ийэм куттанан өлө аспыт. Үс муннуктуу ууруллубут түүтэх иһигэр киирэн олорон түүтэх куолаһын үргээн тардырҕата олордохпутуна кэллилэр түүтэҕим иһигэр утуйарым даҕаны. Киэһэ хойут ийэм дьиэтигэр барарыгар миигин көрдөөн ыҥыра-ыҥыра түүтэхтэри арыйталаан булан ылара. Биир баачыгырас тыастаах саппыкылаах киһи кэлэн «Тоойуом бу сиртэн хомуй» дии-дии сиргэ сыта куоластары көрдөрөр уонна аҕыйах куолаһы ылан саппыйабар угар. Онуоха кытарчы буһан хаалбыт оҕо түүтэх иһиттэн оронон тахсан «Сиргэ аҕыйах баҕайы» диир киһи буоллум. Мааны киһи күлэ-күлэ төбөбүттэн имэрийдэ, баттахпар от сыстыбытын ылҕаата, сиэтэн дьахталларга илтэ. Бэрт сымнаҕас боломуочунай түбэстэ, бэйэтэ да кыра оҕолордоох киһи буоллаҕа. Ол дьон хаартыскаҕа түһэрбиттэрэ баар. Чээн, дэттэрбит киһи боломуочунайга бара сатыырбын ийэм ыыппакка дьэ үчүгэй аҕайдык испиттэн хам туппут аҕай. Биирдэ күһүөрү Силипиэн тэбэ Балбаараны кытта эмиэ бурдук итигэстэтэ ыыппыттар, бурдук бөҕө үүммүт дьыла 1943 сыл этэ. Аҕам ити күһүн армияттан кэлбит, ол иһин үчүгэйдик өйдүүбүн. Тыраахтар соһо сылдьар хамбаайынан бурдук быстараллар дуу, сыстараллар дуу. Хамбаайын анныгар чөмүчөх чөмөх буола бурдук тохто турарын ымсыыра көрөн турардаахпын. Тэрэпээнэ Мэхээлэ бу оҕом иһин сыыһын тотороору бурдук итигэстии ыһырыттаҕа, аҕал иһиккин диэн саппыйабын ылан толору бурдук кутан биэрдэ. Бурдук итигэстээбэккэ эрэ иһитим туолбутуттан улаханнык үөрдүм аҕай, оттон Балбаарам саппыйатыгар куттан баран киэҥ баҕайы остоох этэрбэһигэр кутунна. Мин сөҕөн буолуо, хайдах хааман дьиэтигэр тиийэрин таайа сатыыбын. Хаамтаҕына этэрбэһин айаҕыттан бурдук ыһыллан бурҕаҥныырын ойуулуу көрөн күл да күл буолабын. Балбаарым кыыһыран эккирэтиэх эбит да этэрбэһэ ыыппат. Дьиэтигэр хайдах тиийэ тиийтэ буолла, син этэрбэһин уһулан тутан бардаҕа. Хамбаайыннаах киһи тойон. Онон Мэхээлэ биһиэхэ бурдук кутан биэрбитигэр биир да киһи туох да диэбэтилэр. Бэл, биригэдьиир саҥарбата. Атын сирдэргэ курдук былааска уган да биэриэх этилэрэ. Бары да кырыымчыктык олордоллор дьоннорун үҥсэн биэрбэттэрин сөҕөбүн. Урукку дьон барахсаттар төһө кыһалҕалаахтык олороллор да соччонон бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһөр, өйөһөр үтүө үгэстээхтэрэ. Суола бастыҥ ыччаттара. Кыратык эдьиийбит Балбаара туһунан ахта түһэр наада курдук. Балбаара мин аҕам убайыгар Максимҥа иитиллибитэ үһү, бука дьонноро эрдэ өллөхтөрө. Балбаара Силипиэнтэп Баһылайга Хоччохойго кэлин кэргэн тахсан ыал буолбута. Хоччохой Баһылай бастакы кэргэнин Ньурбаҕа окко үлэлии сылдьан эдэркээн кыыһы Донская Аннаны кэргэн ылан батыһыннаран аҕалбыт. Онтон кэлин Анна барахсан Скрябин Ньукулайга Ньууккаҕа кэргэн тахсар. Ол кэнниттэн Баһылай тулаайах аймахтарынан сылдьан бэйэтиттэн балачча балыс кыыһа Балбаараны кэргэн ылан ылар, кинилэр суос-соҕотох Настаа диэн кыыс оҕолоохтор. Баһылай кэлин хараҕынан көрбөт буолан үлэлээбэт быһыылааҕа, соҕотох оҕолорун аһара атаахтатан иитэллэр, оннооҕор кыыстар оскуолаҕа үөрэнэ киирбитигэр саппыйаны толору табах кутан табах суулуур кумааҕы хаһыаттан быһан хамса эбитэ дуу, испиискэлээн, өйүөлээн оскуолатыгар атаарбыттар диэн күлэ-күлэ кэпсииллэрин истэрим. Кырдьык буолуо даҕаны күҥҥэ көрбүт соҕотох оҕолорун маанылыыр быһыылара буолаахтыа ээ. Ол кыыстара Настаа билигин ыал маанылаах ийэтэ. Үйэтин тухары сопхуос бастыҥ ыанньыксыта, үс уоллаах, сүрдээх сымнаҕас үлэһит кэргэнинээн Бүөтүрдүүн дойдуларыгар Суолаҕа бырбааччы уолаттарын оҕолорунан, сиэннэринэн астынан олороллор. Улахан уоллара Филипп ГАИга Аллараа Бэстээххэ бэркэ үлэлии сылдьар. Филипп биһиги Филиппок диэн ааттыыр уолбут икки үчүгэйкээн оҕолоох, ийэлээх аҕалара баар-суох эрэллэрэ. Орто уол Васек дьонун таһыгар Суолаҕа ыал, икки оҕолоохтон ньир-бааччы олороллор. Кыра уолларын сүтэрэн Настаалаах аһыыны эмиэ амсайбыт дьон. Балбаара Баһылай Силипиэнтэптэр өтөх төҥүргэстээх дииллэрин курдук ааттарын ааттатар дьонноохтор, Бүөтүрдээх Настаа иллээх, эйэлээх ыал. Сэрии, сут-кураан сылларыгар председателинэн Миитэрэй Сургучуоп үлэлиирэ, дьону-сэргэтэ хоргуйбаттарын туһугар үлэлээн улахан убаастабылы ылбыт киһи. Ити алдьархайдаах сут-кураан дьылларга суола мооругар биир да киһи хоргуйан өлбөтөҕө. Миитэрэй Сургучуоп хаайыыга да барарын кэрэйбэккэ, быстарбыт ыалга сиэмэ бурдук атаҕын. Суруйтаран биэрэрэ, хомуур кэмигэр бааһынаҕа тохтубут бурдук куолаһын ичигэстииллэрин боппот этэ. Кыһалҕалаах аччык дьылга дьонугар уора-көстө көмөлөһөн абырыыра, ол көмөлөспүтэ биллэн Сууттана сылдьыбыта. Холхуостаахтар кини үтүөтүн-өҥөтүн сыаналаан төлөбүрүгэр көмөлөһөн, бэйэлэрин дохуот суруктар бурдуктарыттан бэрэссэдээтэллэрин аатыгар туттараллара үһү. Дмитрий Хугучев бастакы кэргэниттэн Марыына диэн кыыстааҕа ийэтэ өлөрүгэр кыра эбит. Иккис кэргэнэ Үрдүк үөрэххэ үөрэнэр уоллаах кыыс оҕолооҕо Тамара уонна Сатир. Тамара нарын, кыраһыабай, мааны кыыс этэ учуутал үөрэҕэр үөрэнэрэ. Саҥа дьыл бырааһынньыгар куораттан каникулугар кэлэрэ эбитэ буолуо, Саҥа дьыллаах елкаҕа концерын бэлэмниирэ оскуола оҕолорун мунньан үҥкүүгэ үөрэтэрэ. Араас өҥнөөх гына кумааҕыны кырааскалатан кулуубу елканы симэтэрэ. Бэйэтэ кыраасканы елка оонньуурдарын аҕалара хордуонунан кырыйан араас кыыллары оҥороро. Наһаа талааннаах этэ. Мандаринаҕа, балалайкаҕа, гитараҕа оонньуура. Кыра уол Тихонов Сеня наар гитара, балалайка, мандолина кыыл кылларын тардыалаан оонньоон көрө сылдьарын буойбат этэ. Хата хайдах тыаһатары көрдөрөн биэрэн үөрэтэрэ. Сеня кэлин музыкант буолара тардан ити инструменнар тыас тастарыттан арахпата эбитэ буолуо. Кэлин Одьулууннааҕы СПТУ-га байаан кылааһыгар үөрэммитэ, ырыа тылын да суруйара, бэйэтэ мелодия айара, эмиэ айар куттаах олоҕун аргыһа сүбэһитэ санаатын көтөҕөөччүтэ, умса түһэр кэмигэр сүүһүттэн өйөөн өрө тардар доҕоро, кэргэнэ Валентина Николаевна Сеня суруйбут мелодиятыгар хомуурунньук оҥорторбута. Ол хомуурунньугу «Суолабын ахтабын» диэн ааттаан аймаҕа медицинскэй наука доктора Тихонов Дмитрий Гаврильевич таһаартарбыта. Саха Республикатын народнай поэт Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан государственнай бириэмийэ лауреата, Мэҥэ Хаҥалас бочуоттаах гражданина Рафаэль Баҕатаайыскай хомуурунньук кинигэ иннигэр суруйбута. Ырыа киһи сүргэтин көтөҕөн, мөлтөҕү күүһүрдэр, бытааны түргэтэтэр, кырдьаҕаһы эдэримситэр дьикти алыптаах. Төрөөбүт дойду тардыыта, ахтылҕана тугунан да кэмнэммэт сүдү күүс. Киһи ис дууһатын сырдыкка тардыһыннарар үтүөкэннээх иэйии, Суолаттан төрүттээх дьоҥҥо төрөөбүт дэриэбинэлэрин кэрэ, намчы көстүүлэрин санаталлар. Сеня музыкант буоларыгар Тамара гитаратын, балалайкатын, мандолинатын көҥүл туттаран, үөрэтэн, айар кутун иэйиитин уһугуннардаҕа. Тамара барахсантан оҕо кутун тутар хайаатар да үчүгэй учуутал тахсыах этэ. Биһиги оччотооҕу оҕолор кинини таптыырбыт, кини курдук мааны, кыраһыабай буолуохпутун баҕарарбыт. Оттон убайа Сатир Биир сайын киис тиэрбит сайылыкка үүт тутааччынан үлэлии сылдьыбыта. Кини сайылык оҕолоругар араас оонньуулары, күрэхтэри тэрийэрэ, харбыырга үөрэтэрэ, бадараанынан араас оонньуурдары, дьиэ тэрилин ыскаабыттан олоппоһугар, остуолугар тиийэ иһит-хомуос эгэлгэтин, кыылы-сүөһүнү барытын оҥортороро. Дьэ, итилэри хатаран кэбистиҥ да бэртээхэй оонньуурдар тахсаллара. Ырыа-хоһоон үөрэтэрэ. Ким түргэнник хоһоон үөрэппиккэ талаҕынан араас оҥоһугу бириэмийэ курдук биэрэрэ. Быһата биһиэхэ пионерскай лааҕыр иитээччитин курдуга, сайылык оҕолор бары батыһа сылдьарбыт. Үүт иһитин, сэппэрээтэр сууйуутугар былдьаһа-былдьаһа улгумнук көмөлөһөрбүт. Ити кэмҥэ Сеня Тихонов аҕатын сылгыны уоран сиэтэ диэн балыйан хаайыга ыытаары гыммыттарыгар кэнэн муҥкук эрэйдээх куттанан бэйэтигэр тиийинэргэ санаммыт. Үүт уурар ампаарга киирэн иһиттэн хатанан баран ыйана сатыы турарын сатиир көрөн быстахтык анамматын диэн «Эн буруйуҥ суох, буруйдаахтар көстүөхтэрэ, соҕотох оҕоҕун тулаайах хаалларыма, быстах санааҕа ылларыма» дии-дии оҕотун ытатан ампаары тула хааман көрдөһө сатаабыт онуоха киһитэ оҕону куттаама киэр гын диэн хаһыытаат санаммыт санаатын толорбут Уорууга Сэмэн сордоох олох да кыттыгаһа суоҕа үһү. Дьиҥнээх буруйдаахтары дьон билэр эрээри куттанан буолу саҥарбакка ньимиликээн булбуттар. Ол курдук буруйа суох киһи олоҕо быстыбыт, оҕо тулаайах хаалбыт. Кэлин аҕата суох оҕо дьылҕата очурдаах суолунан баран иһэрин көрөн, бэйэлэрин буруйдана санаабыттара эбитэ дуу, улаатан саас ортотугар тиийэн иһэн өйдөнөн эмиэ айар куттаах дьахтары кэргэн ылан өрүһүнэн, мелодист буолан оскуолаҕа ырыа учууталынан үлэлээн убаастабылы ылан олоҕун үчүгэйдик түмүктээбитэ. Кэргэнин дойдутугар Нам Хомустааҕар олорон оҕо сааһа ааспыт таптыыр дойдутугар кэлэр буолара, дойдутун ахтылҕанын ырыаҕа хоһуйара, «Суолабын ахтан» диэн ырыа тылын мелодиятын бэйэтэ суруйбута. Кэллим ыраахтан суолабын ахтан, сыырын таҥ наран муостатын туораан, хаамтым кырдалыгар ыра санаалаах бөһүөлэк устун кулууп дьиэм диэки. Ол иһэн көрдүм халдьаайы диэки бырааным үрдэ көҕөрөн көстөр. Дорообо диэтим тутан турардыы, эҕэрдэ диэн эбэн этэрдии. Ыраас иэйиини этэн эрэрдии күөрэгэй чыычаах көрүн түһэрдэ, көй салгын үөһэ күөрэйэ көттө, ахтыбыт санаам өссө күүһүрдэ. Кулууп дьиэм таһа дьонунан туолбут, ыччаппыт мустан көрү тэрийбит, кэллим ыраахтан ырыа кэһиилээх, ыччаппар анаан ырыа төргүүлээх. Мин бу ырыа тылларын долгуйа, элбэх эргитэ санаан уйадыйа ааҕабын. Оттон таптыыр учууталбыт кэриэтэ саныыр киһибит сатир, сөтөл ыарыы булбатаҕа буоллар уһун олоҕу олоруоҕа хааллаҕа. Оччотооҕу ыччаттар төһө да кыра дэриэбинэҕэ олордоллор олох ыарахаттарыттан толлубакка, билиигэ-көрүүгэ тардыһыылара күүстээх буолан, үрдүк үөрэхтэнэн араас идэлэри баһылаабыттара. Ол курдук Скрябин Михаил Ньуукка быраата эргиэн үлэһитэ, Тамаралаах сатир учуутал буолуохтар этэ, Ермолаев Семен прокурор, Эдуард Бурнашов Суолаттан бастакы үрдүк үөрэхтээх артыыс. Кинилэр биһиги оҕо сааспытыттан холобур оҥостубут үөрэх киэҥ аартыгын аһарбытыгар кэрэҕэ, үчүгэйгэ, сайдыыга суолу тэлэн биэрбит ыччаттарбыт этилэр. Мин дойдум суола бэрт кыра дэриэбинэ эрээри элбэх учуонайдары, ол иһигэр медицинскэй наука докторын быраатым Тихонов Дмитрий Гаврильевич техническэй, физико-математическай, экономическай, историческай, физиологическай, биологическай наука кандидаттарын Барыта 23 учуонайы биһиктээн таһаарбыт сир. Суруйааччылар, поэттар, культура үтүөлээх үлэһиттэрэ, артыыстар, драматург, гео, геологтар, мореходство үлэһитэ аатырбыт адвокат Скрябин Георгий Николаевич, учуонай атомщик Скрябин Михаил Михайлович, вертолет конструктора Зыков Николай Афанасьевич, саха бастакы археолога Зыков Иван Егорович, сахаттан анал үөрэхтээх бастакы этнограф Зыков Федор Михайлович, бастакы топономист Монастырев Владимир Дмитриевич, алмаас эксперэ Сосин Дмитрий Тимофеевич бу аатырбыт дьон туһунан Моорук нэһилиэгэ диэн кинигэҕэ поэт, суруйааччы Иннокентий Михайлович Сосин, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Аполлон Михайлович Апросимов суруйан үйэтиттилэр. Кэлэр көлүөнэ дойдуларын үтүө дьонунан киэн туттан, үтүө холобур оҥостон дойдуларын аатырда, аныгы үйэ куһаҕаныгар ылларбакка кэрэҕэ, үчүгэйгэ, үөрэххэ тардыһа сырытталлар диэн баҕа санаанан суруллубут кинигэ дии саныыбын. Миитэрэй Сергучев үрдүк үөрэхтээбит икки оҕотун сүтэрэн былаас өттүттэн дьонун туһугар үтүө суобастаахтык чиэһинэйдик үлэлээбитэ сыаналаммакка санаата түһэн арыгылыыр буолбут. Дьону-сэргэтэ кини үтүөтүн умнубат буолан улаханнык убаастыыр киһилэрэ итирэн охтон да хааллаҕына хайаан да дьиэтигэр илдьэн биэрэллэрэ. Ол иһин биһиги оҕолор эмиэ сыһан-соһон дьиэтигэр тиэрдэрбит. Кэлин эмээхсин өлбүтүн кэннэ бэркэ эрэйдэнэн олоҕун бүтэһик күнүн хомолтолоохтук түмүктээбит этэ. Кыра кыыһа Марыына бэйэтэ кыһалҕалаахтык олорор буолан аҕатыгар кыайан тирэх буолбатаҕыттан хомолтотун, олоҕун бары эрэйин кыһалҕатын күлүүлээх өттүттэн сахалыы уран тылынан кэпсээбитэ, төһө да күлүүлээх соҕустук кэпсээтэр сэһэнэ миигин долгутан турар. Кырдьыкпын эттэхпинэ Марыынаны итинник уус тыллааҕа буолуо дии санаабат этим. Кини кыра эрдэҕинэ төрөппүт ийэтэ өлбүт, Онон Маачаха ийэҕэ көйгөтүк иитиллибит, кып-кыра кыыс дьиэ ис-тас үлэтин барытын толороро, оскуолаҕа ийэтэ ыыппатах, онон үөрэммэтэх. Оҕолор оскуолаҕа баралларын сайыһа көрөн хааларым диирэ. Аҕата кыыһын аһаны көрөрө эбитэ буолуо 15 саастаах оҕону Хаҥаласка от сиэһинигэр сүөһү көрдөрө ыыппыт кыыспын көрө-харайа сылдьыа диэн мин аҕабар бүк эрэнэн эр дьон ортотугар ыыттаҕа. Аҕам уолаттар атаҕастыахтара диэн бэйэтин таһыгар илдьэ сылдьыбыт. Аҕабар махталын Марина кэлин кэлэ сылдьан кэпсээн турардаах. Аҕата дьиэ хабалатыттан тэйитэ сатаан ыал оҥорорго санаммыт Брызгалов Дьөгүөргэ чөөчө кэргэн Биэрбит эргэ да тахсан тиийиммэт кыһалҕатын атаҕастабыл абытайын билэн уу чуумпу олоҕо олорботох. Оттон дьоло элбэх оҕо ийэтэ, эбэтэ. Оҕолорун киһи-хара гынан олохторун дьон тэҥинэн оҥортообутун киһи үөрэ истэр. Онон Миитэрэй Хоргучуоп аатын ааттатар элбэх сиэннэрдээх, удьуор быстыбат. Ох саа, дьукаахтарбыт аҕалара ыарытыйар быһыылааҕа да куруук мундулаан тахсара. Ити Сосин Туола дьонун кытта Балыктаахха дьукаах олоробут. Ийэтэ Сүөкүлэ оҕонньоро өлбүтүн кэннэ Уодай Сэмэҥҥэ кэргэн тахсыбыта. Бука ол иһин буолуо Туоланы Уодай уолунан ааттыыллара. Сүөкүлэ үөлэн буһарбыт мундутун кытта сүөгэй, үүт, сымыыт атыылата уолун абалаах санаторийыгар ыытара. Доҕор оҥостоору Туола миигин барыс диэн кучуйара. Оччоҕо ийэбиттэн күнү быһа аалан-аалан көҥүллэтэн барсарым. Хайдах атыыһыттаан кэлэрбит буолла, аабалаахха үлэлиир икки нуучча кыргыттара миигин сөбүлүүллэр ахан этэ. Баттахпын сууйан, харамайым өлөрөр куһаҕан сыттаах харандаас курдугунан сотон маарыланан былааттаан биэрэллэрэ. Тараах, сыттаах мыыла, соттор таҥаһа биэрэллэрэ. Ийэм ол иһин кыргыттарга сүөгэй, үүт, арыы, суорат кэһиитин ыытара. Бука баттаҕым кугаһын куударатын уруургуу көрөн сөбүлээн биэри биэбэйдэһэн эрдэхтэрэ. Ол кыргыттар миэхэ хаартыскаларын биэрбиттэрэ баар, ааттарын билии суох. Туола бэрт түргэнник аһын атыылыы охсор, дьиэбитигэр төннөн иһэн аара нэлэгэр эриэҥҥэ хойуу от быыһыгар күөрэгэй чыычаах сымыыттаабытын булан оҕолоро сымыыттарын иһиттэн хаһан тахсалларын кэтэһэбит. Дьэ ол курдук от-мас төрдүн ааҕан, ардыгар чалбахха сөтүөлээн, таҥаспытын бадараан оҥорон киэһэ хойут төннөбүт. Ол иһин Сүөкүлэ мин барсарбын сөбүлээбэт этэ. Мин барсыбатахпына уола эрдэ кэлэрэ буолуо. Күннээҕи үлэбит уу баһыыта, ынах ньирэй хомуйуута, сыыр үрдүгэр ойуур иһигэр муохтаах тымныы, ыраас уулаах маар баара. Ол маартан күн аайы хаста эмэ кырынан чаан туолуор диэри уу баһарбыт. Мин хас күн аайы кэриэтэ силистэн иҥнэн уубун тоҕо түһэрэрим. Оччоҕо туолам кыыһыран кырбаара маччыгыччыйан Турар да буоллар кырбааччыта суох төннөн уубутун иккиһин баһан кэлээччибит. Кырдьык даҕаны кыһыыта бэрт буолуо, ыраах сиртэн хаста эмэ кырынан уу баһан муҥнанар дьоҥҥо. Оонньуу бара охсуохха да баҕа баһаам буоллаҕа. Үлэбитин бүтэрэн ох саабытын ылан ойуурга бултуу барарбыт. Оноҕоспут төбөтө тоһоҕолоох, онон чаччыгыныардары таах өлөрөрбүт. Ийэбэр ким эрэ оҕо оонньуур сылабаарын аҕалбыт этэ, ол сылабаарбыт дьиҥнээх курдук мас сыыһа уматан турбатыгар уган ууну таах оргутан ылаҕын. Туола биэкки бултаабыт чаччыгыныырбытын дьоммутуттан кистээн ол сылабаарбытыгар буһаран сиирбит. Буһара эбитэ ини, сиикэйин да оччо кэрэйбэт дьон буолуохпут ээ. Биирдэ сарсыарда аҕам эдьиийэ Маабыра тулаайах хаалбыт уола Артыам кэллэ. Олорор ыалын кытта тапсыбатах быһыылаах күрээн хоно кэлбит. Биһиги ох саабытынан хайдах бултуурбутун көрдөрө ойуурга илдьэ бардыбыт. Балай да ону маны ытыалыы сырыттыбыт, уолбутун үөрэтэбит Артыам Артыам астына үөрэ-көтө сырытта. Арай биирдэ өйдөөбүппүт уолбут суох. Көрбүппүт сыыр быарыгар көҕүрэттэ олорор эбит. Биһиги обургулар үгүһү элбэҕи толкуйдуу барбатыбыт, суон тиит кэннигэр саһан туран ох саабытын эмэһэҕэ ытан саайарга сананныбыт. Сананныбыт да толордубут, төбөтө тоһоҕолоох оноҕос эмэһэ көп этигэр хатана түстэ. Артыаммыт ыстаанын да ситэ тардыммакка аҥаар илиитинэн туттан сарылыы-сарылыы дьиэ диэки сүүрдэ. Дьэ доҕоор, тиийээтин кытта киһи айдаан бөҕөнү түһэрдилэр. Сараһыттар, кэлэн көрөөрүҥ эрэ иэҥҥитин хастыахпыт, тулаайах оҕону сүгүн сырытынарбаккалар, дьэ бэйиккэй, иэҥҥитин эриэн тараах оҥоруохпут. Сааныы кытаанаҕа буолла. Дьиҥинэн, Артыам биһигиттэн аҕа этэ да, куруук кыра оҕо курдук саныыллар. Төгүрүк тулаайах оҕо диэн аһыналларын быһыыта ини. Ол айылаахха биһиги иэммитин эргэн тараах оҥорторо иэммитин хастата киириэхпит дуо? Ойуурга сырыттыбыт, күнүскү аһылык саҕана хаһыы иһиллэр. Сараһыттар, кэлэн аһааҥ, ойуурга бүгэн сылдьыаххыт суоҕа. Биһиги сылдьабыт, аһыахпытын баҕарабыт да киирэн бэрт киэһэрдэ. Нохоо, хотуой, кэлиҥ диибит дии, өсөһүмэҥ. Сараһыттар диэбэтилэрэ, арыый саҥалара сымнаабыт курдук да киирбэтибит. Олох киэһэрдэ. Ынахтара хойутаан кэллилэр бу киэһэ ынахтара хомуйан биэрбэтэхпит. Киэһээҥҥи сөрүүн салгыҥҥа титииккэ кэпсэтэр саҥалара олох бутура. Сөтүөлээри аны ууга түһүөхтэрэ, эчи дириҥэ да бэрт күөл. Кумаарга сиэттэхтэрэ аҕай аччыктаатахтара да буолуо. Итини истэн бэйэбитин бэйэбит аһынан олох буорайдыбыт, кырдьыга аччыкпыт да бэрт. «Һыллыйдаар, кэлиҥ, кэлиҥ, таһыйыахпыт суоҕа» диэн ыҥырдылар. Иһиттибит истибэтибиэт үөрүүнэн кумаардаах бырдахтаах ойууртан дьиэбитигэр бэрт түргэнник тэбинэн тиийдибит. Мөхпөккө бэрт минньигэстик аһаттылар, онтон чанчыкпытыттан ылан икки аҥы утута үүрэн кэбистилэр. Биирбит уҥа муннукка, иккиспит хаҥас муннукка утуйар буоллубут. Урут уҥа ороҥҥо төбөлөһөн утуйарбыт. Ох саабытын ампаар үөһэ долбууругар бырахтылар уонна сараһыттар дьэ ылан көрөөрүҥ эрэ диэн кытаанахтык буойдулар. Ол ох сааны кэлин оттуу сылдьан көрөн ылан тардан ытаары гыннаха кыайан тардыллыбат этэ ол курдук кытаанаҕа. Оҕо сылдьан хайдах тардан ытарбыт эбитэ буолла, төһө да хаттар син биир кытаанаҕа буолуо эбээт. Ийэбэр куораттан дьахталлар кэлэллэрэ миэхэ кэһиилэрин таҥас сыыһа, ханнык эмэ ырбаахы аҕалаллара, оттон ийэм хардатын сүөгэй арыы кэһиилээн ыытара. Егорова Тамара диэн кыыстаах Морууса иистэнньэҥ быһыылааҕа, кини араас бэйэлээх таҥас сыыһын таһаарара. Кинини үчүгэйдик өйдүүбүн. Ол таҥас сыыһынан ийэм саахымат тигэн суорҕанын сыттыгын тастыыра. Миэхэ да эриэн ырбааҕа тигиллэрэ. Моруусаны куоракка олорорун иһин куорат Моруусата диэн ааттыыллара. Кини кэргэнэ сэриигэ барарыгар Чаарда үрэҕэр Дьоскуос кутталааҕар үөт олордубут. Ол үөт собус-соҕотоҕун баараҕай буола үүммүтэ. Билигин онно эдэр үөт үүммүт дииллэр. Сыырдаахха Балыктаахтан көһөн Сыырдаахха кыһын Туолалааҕы кытта эмиэ балаҕаҥҥа бииргэ олордубут. Үлэбит муус түннүгү кырыатааһын, дьиэ сиппийиитэ, муус киллэриитэ, мас кыстааһына. Сыырдаах күөлүн соҕуруу баһыгар сыыр үрдүгэр ойуур иһигэр айгырдар Ермолаевтар диэн ыал олорбуттара. Ермолаев Өлөксөй айгыр ийэтэ сүүһүттэн тахсыбыт, Чоочуска эмээхсин баара, аатыгар барсар кып-кыһыл халтаһалаах, мутуруйбут төгүрүк сирэйдээх, үөрэ сылдьар кыра эмээхсин чап-чараас таҥастаах киирэн кэлэрэ. Арааһа дьонноро суоҕар кэлэр быһыылааҕа. Чараас таҥаһынан хайдах үлүйбэтэ эбитэ буолла, биһигиттэн син ыраах олороллоро. Ол сылдьан сайын дуу, күһүн дуу өлөн хаалбыт. Уола таһырдьа дьону кытта хоруобун бэлэмнии сылдьыбыт киинитэ алаадьы оҥоро олорбут арай туох эрэ хачыгырыыр уонна киһи үөһэ тыынарын истэн кэннин хайыһан көрбүтэ эмээхсинэ хоройон олорор үһү кийиитэ ону көрөөт сүрэҕэ тохтуу сыһан таһырдьаны нэһиилэ булбут хайыахтарай уола киирбитигэр ийэтэ табахпын аҕал эрэ үс хонугунан табахтаан баран кэлээр диэтилэр диэбит үс хонон баран айанныахтаах сиргэ дьэ айаннаабыт уолаах кэлин кэлин утуу-субуу өлөн хаалтара өтөх кураанахсыйдаҕа ол аньыыга тиллэр дьонун батыһыннаран ыллаҕа ити дииллэрэ дьон Биирдэ Туола эдьиийэ Дуунньа биир киһилиин кэллэ, бэрт мааны, бэрт номоҕон сэбэрэлээх, арыы саһыл хааннаах киһи, сураҕа күтүөт үһү. Киэһэ алаадьы эт бөҕө буста, үөрүү улахана быһыылаах. Наһаа үчүгэй сыттаах бирээнньик, таас кэмпиэт сиэн Туола биһикки үөрүүбүт муҥура суох. Бирээнньикпит дьикти Ким иннигэр сыта суутугар иҥэ сылдьарын хойукка диэри сыттыы сылдьар буоларбыт. Күтүөппүт аата Анисимов Андрей Николаевич биһиэхэ буукуба үөрэтэр, миигин көтөҕөн олорон хоһоон үөрэтэр, туолам күнүүлээн оһох кэнниттэн миэхэ сутуругун көрдөрөр. Ол киэһэ убайым кэлбитэ миэхэ хара эриэн тэлиэскэҕэ тиэллэ сылдьар ынах оонньуур аҕалбыт. Убайым барахсан миигин балтын үөрдээри ол ынаҕы Ханнааҕы харчытынан ылан аҕалаахтаабыта буолла, тэҥэ суох буор муостаҕа ынахпын сүүрдэ сылдьан көлүөһэтин ол киэһэнэн алдьатан кэбистим. Оонньууру да сүгүн оонньообот, алдьатан иһэр диэн оройго охсулуннум. Онтон абаран өссөһөн, кэлин өтөх иинигэр кыыратан кэбиспитим. Акаары илдьэ да сылдьыах баара, билигин хам-түм ыалга оннук ынах оонньуур көрдөхпүнэ оҕо сааһым оонньуура диэн сэргии көрөбүн. Биир күн Сыырдаах күөлүгэр муҥха буолла. Аат, оҕус, киһи ахса суох тоҕуоруста, айманан-сайманан муҥхалыыр эмиэ биир дьикти үчүгэй түгэн эбит. Элбэх да элбэх балыгы лаһыгыратан муҥхаларын соһон таһаардылар. Кэлбит дьону матарбакка, оҕолору уруулары араарбакка балык биэрдилэр уонна ордугун улахан-улахан куорам дьааһыкка куттулар. Ол киэһэ бэрт эмис балыгы тото-хана сиэн астынныбыт. Оҕо саадыгар, детсадка 1994 сыллаах эбитэ буолуо, Туола биһиккини детсадка биэрдилэр. Мин дьиэбин ахтан атаатым, Хэбириссэй быһыылааҕа Эверсова Таня, Дарылас кыыһа Хара Таня, Татьяна Алексеевна. Бу кыыс ийэтин эмиийин эмэр үһү, диэн кырыылаах ыстакааҥҥа ыгыммыт эмиийин үүтүн биэрдэ, саҥа төрөөбүт кыра оҕолооҕо. Ыстакааннаах үүтү испитим эчи куһаҕаныын, утуйар хоспут муннугар олорон саныыбын. Эмиийиттэн эмтэххэ үчүгэй амтаннаах, ыаммыт үүт куһаҕан амтаннаах эбит диэн. Ийэм миигин биэбэйдэһэн олоро кыаҕа суоҕа, хараҥаттан хараҥаҕа диэри үлэлиирэ, эмиий эмэрбин үчүгэйдик өйдүүбүн. Ыалдьыт баар буолана ийэбин оһох кэннигэр ыҥырарым. Оччоҕо ийэм соруйан, бу оҕо эмиэ эмиий эмээри гын ыҥырда диир. Оччоҕо сутурукпун көрдөрөн, ардыгар эмиий эмтэриэхтээҕэр оройум тыаһыыра. Оттон күгэн көһүннэҕинэ түгэн көһүннэҕинэ соҕотох оҕотун атаахтатан эмиийин эмтэрэн алы гынан эрдэҕэ. Саатпытыгар элбэхпит. Билигин музей буолан турар. Порядиннар дьиэлэрин иннигэр турар кэлин оскуола буолбут улахан дьиэ. Мин өйдүүрбүнэн санаторий дьоно оҕо саадын кэннинээҕи Порядиннар дьиэлэригэр аһыыллара. Аһыы баралларыгар биһиги улахан дорооболор дэһэ-дэһэ дорооболоһорбут. Тоҕо инньэ диирбит эбитэ буолла, улахан дьон буоллахтара ол иһин бэйэлэрэ үөрэттилэр ини. Ксенофонтов Виктор ысыы ийэтэ суох аймахтарын кытта олорбута, мөлтөх таҥастаах кип-киэҥ түһэ сылдьар аллараа өттө сарымтах курдук алдьаммытын быспыттарыттан быһыылаах. Сототун ортотунан ыстааннаах, ырбаахыбыт да соччото суох, ийэтэ суох тулаайах эрэйдээх туга кэлээхтиэй, аҕата үлэттэн ордоохтообот, суоҕу хантан да ылаахтыай, оччотооҕу оҕолор бары да кырыымчык таҥастаах дьон буолуохпут ээ. Арай мин ийэм куоракка иистэнньэҥ дьахталлары кытта үүт, сүөгэй, арыы биэрэн мэнэйдэһэр буолан, ол дьахталлар миэхэ оҕолорун кыччаабыт таҥаһын биэрэллэр эбит. Онон мин наһаа үчүгэй ээ баайыы сонноохпун, помпончуктаах кыһыл бэриэттээхпин да бэриэтим помпончугун миэлиҥсэ диэн эргитэ оонньуу сылдьан быһан кэбиспиппит. Викторбыт ысыыбыт кэнниттэн тутуһан субуруһан баран аҥаар атахпытын инники быраҕалаан «Андра, Андра» дии-дии сүүрэбит. Ол аат ол Андра диэн ысыы тыла. Туох диэн тыл эбитэ буолла, ол иһин ысыыбыт кип-киэҥ ыстааны сулбу түһэн, кыаһылаан умса баран түһэр, оччоҕо тутуһа сылдьар оҕолор бары ысыыбытын баттыы түһэн айдаан тахсар, бүтэһигэр охсуһуулаах буолар. Оччоҕо сэбиэдиссэй Татьяна Алексеевна Эверстова Дарылас кыыһа Хара Таанньа буруйдааҕы булан мөҕөн кураанах хоско хаайан кэбиһэр. Ол кураанах турар хоско аһары миниктээтэхпитинэ хаайаллара. Биирдэ онно атаспын Туола Суосуну хаайан кэбистилэр. Ол түүнүнэн дьиэтигэр күрээн хата суола сойбута былыр үйэҕэ буолбутун кэннэ айдаан, Иккиһин аҕаллылар. Ол түүн мин саахымат тастаах суорҕаммын сыттыкпын кыбынан аны миигинниин иккиэн күрээтибит. Туола суолун билэр да билэр, наар ойуурунан быһа түһэн айанныыбыт. Кумаар да кумаар. Туола киитэрэй диэн бэрт мин суорҕаммын ылан бүрүнэн иһэр, оттон мин сыттыкпын эрэ төбөбөр ууруна сатыыбын, көхсүбүн кумаар сиэн кэһэттэ абытай да абытай. Сыырдаахпытыгар сарсыарданан тиийдибит, үрэҕи туораан эмиэ ойуурунан быһа түһэн дьиэбитигэр тиийиэхтээхпит. Чаҕылхай күннээх сарсыарда үтүөкэннээх күн үүнэр буолла. Сыырдаах күөлүттэн чэбдик салгыны сайа үрэн тыал аҕалара эрээри, сарсыарданан кумаарбыт эбии сытайда, туола суорҕаны бүрүнэн иһэр киһи кыһаммат, оттон миигин олох кэһэттилэр. Бэс кумаара кытара сытыйан бөдөҥө да бэрдэ, ыстыыра да бытайа бэрт, арай сыыртан Сири хайа көтөн сыккыс уу чарылаан күүгэннирэ-күүгэннирэ түһэ турарын көрөн биһиги обургулар «Күрүлгэҥҥэ уйдаран түһүөххэ-эй!» диэт мин сыттыкпын ууран олорон түһэ сатаатыбыт. Мэлийдибит, хата сыттыкпыт ыбыс ыарахан буолуор диэри ууну иһэрдибитим, күрээбит буруйбутугар эбиллэн дьиэбитигэр тиийэн мөҕүлүннүбүт. Дьэ итинтэн ыла детсад быраһаай. Аҕам буускап хотуур туттубут тостубутунан кыракый хотуур оҥорторон биэрэн ийэбин кытта от охсо аттанным, маҥнайгы күммэр өйдүүбүн. Ийэм иннигэр кэннигэр түһэн от охсон сабыахайдыы сылдьан хотуурга киирэн биэрэн сотом көп этигэр хотуур төбөтө хатана түстэ. Айкыы, абыттай, хай бөҕөнү түһэрдим да ытыыр кыаҕы биэрбэтилэр. Детсадтан тоҕо күрээбиккиний, кэһэй диэн буолла. Дьэ ситинтэн ыла хаҕаламмыта колхоз ходуһатын күүстээх үлэтигэр миккиллэр чааһым. Биһиги оҕо сааттааҕы табаарыспыт Виктор муҥнаах үөрэммэтэҕэ, начальнайга үөрэммитэ буолуо, колхуос ыарахан үлэтигэр үйэтин тухары үлэлээн олорон аастаҕа, сааһыгар кэргэннэммэтэҕэ, оҕо уруу да суох. Ыар буруйдар. Оҕо сааспар эйэ-дэмнээхтик оонньообут бастыҥ табаарыһым Туола кэлин инженер-механик идэтин ылан граф биэрэгэр СПТУ-га учууталынан үлэлээн оҕо-уруу төрөтөн онно олохсуйан өр сылга олорбута. Билигин сиэннэрэ аатын ааттатан эрдэхтэрэ. Мин Майаҕа үөрэнэрбэр Туола Маачаха аҕатын кыыһыгар Ермолаева Марияҕа олордохпуна, кини куоракка үөрэнэ сылдьан кэлэ-бара хонон ааһара. Эн олох уол оҕо курдук мэник дэтииҥ, мин эйигин уол табаарыһым курдук саныырым диэн күлэрэ. Дьэ кырдьык уолаттары эрэ кытта тапсан оонньуурум. Ийэм уолаттары батыспатын диэн кумааҕынан куукула оҥорон биэрэрэ, биир чабычах куукулалаах, араас талах оонньуурдааҕым да онон оонньообот этим. Хата уолаттары кытта сылдьан араас дьээбэни оҥорорбутун сөбүлүүрүм. Кыргыттар хаалбыт бурдук сирин күрүөтүн тоһоҕолорун мунньан, отуу курдук дьиэ оҥостон аһары үчүгэйдик ыаллаах буола оонньуу сылдьалларыгар биһиги уолаттар мас аппытын миинэн туос бөтөрөҥүнэн кэлэн дьиэлэрин ортотунан тоҕо көтөн ааһарбыт. Ким эрэ оройугар мас түһэн ытыһыы, соҥоһуу буолара. Арыт куула тыа иһигэр төп-төгүрүк уруккута бурдук сирэ титиригинэн саба үүнэн турарыгар титирик төбөлөрүн холбоон хос бөҕө оҥостон оонньууллара, онно биһиги кэлэн эмиэ ыһан барабыт. Бары дьээбэни оҥорууга дьоруой уолаттарбыттан хаалсыбакка оттон кыра уолаттар Ксенофонтов Юрка, Тастыгин Кирилл көннөрү батыһааччылар. Ону таһынан арҕаа сайылыкка олоро сылдьыбыт кимнээх эрэ диэн ыал икки игирэ уолаттара оҕонньор уҥуоҕар олорор ыал оҕолоро да кэлэллэрэ. Оппуонньа биһигини кытта оонньуур солото суоҕа, наар үлэлээн тахсара. Оттон кыргыттарбыт икки Гаврильева Зиналар бөөдөҥкөлөр кыыстара Мааппа, Мааппа муҥнаах үгүстүк оонньуспат да этэ, улаханнык ыарытыйара. Хайа уонна кыргыттар баһылыктара Сосина Зина. Кинилэр ийэлэрэ бары ыанньыксыттар, онон ийэлэрин хараҕын далыгар сылдьаллар, аҕалара суохтар, ол иһин тулаайаҕынан ааҕыллаллар. Туох баар буруйу ийэлээх аҕалаах Тыаханаптар кыыстарыгар сүктэрэллэрэ. Ийэбэр үҥсүү киирэрэ үгүс буолара. Ийэм мунньан-мунньан баран дьэ үчүгэй аҕайдык тутан биэрэрэ. Ону да соло буллаҕына. Ходуһаҕа окко үлэлиир буолан, хараҥаттан хараҥаҕа үс туман түһүөр диэри сылдьара, миигин киэһэ сарсыарда көрөн ааһаахтыыра буолуо. Биэбэйдэһэр солото суоҕа, Күнүһүн ийэ, аҕа көрүүтэ суох оҕо көҥүл босхо көрүлээн эрдэҕим. Хас эмэ күнү быһа ардах түстэҕинэ эрэ биирдэ эмэ өрүүллэрэ. Өрөөтөҕүнэ даҕаны ийэм дьиэтээҕи үлэтэ элбэх буоллаҕа дии. Сылгыһыттар наар көнтөс тиктэрэн тахсаллара. Мин биир олох сөбүлээбэттээҕим. Ыалтан кутуу чэй, табах иэстэтэ ыытарын. Оччолорго бэйэ-бэйэлэригэр баардарынан-суохтарынан иэстэһэн ылса-бэрсэ олордохторо. Хайа мин ол ыалга тиийдэхпинэ кыргыттарым ийэлэрэ харахтарыгар көрүөхтэрэ эрэ кэрэх, мөҕөн кэһэтэллэр, оттон кыргыттар чорбойо-чорбойо эбэ-саба үҥсэргииллэр. Дьэ ол иһин ийэлэригэр ньирэй этэрин биэрэ, ыамҥа көмөлөһө бардахтарына кэлэммин кинигэнэн дьиэлээн, дьааһык үрдүгэр үчүгэй баайта хомуйбут куукулаларын төбөлөрүн бысталаан, дьиэлэрин ыһыталаан кэбиһэрим. Кыһыыта-абата бэрт буолуо. Өһүөнүм да бэрт эбит, таһылларым да сөптөөх курдук. Арай биирдэ кыргыттар үөх кэннигэр оонньуу сылдьаллар, уолаттар кыргыттар үрдүлэригэр кырааннарын тоҕо тардаллар. Мин көрдөхпүнэ тыктаран түһэн үчүгэй бэрт, ээ мин да онтон хаалсыбатаҕым баҕас ини, мэтэйэ-мэтэйэ тыктара сатаан көрдүм да суох, хата таҥаспын илитэн буорту оҥорон санаам түстэ. Дьэ ити ыар буруй буолан ийэбэр тиийэр. Ийэм миигин көнтөс быанан таһыйар. Аһыы дуу, ньулуун дуу дии-дии таһыйар. Олох аһыы диэбэппин. Аһыы диэтэххэ таһыйан тохтууллар үһү. Өсөһөн бэрт быһылаах. Иннибин кыайан ылбакка икки ыаҕайаны биэрэн уу бастара үүрэр. Уу баһан таһааран сыыр үрдүгэр ууран баран дьэ кыһым абам киирэр да ыы кырбыыллар ыы өссө уу бастарбыт буола-буола бу баар эһиэхэ диэт ытыы-ытыы туос тыаҕастарым уутун тоҕо тэбитэлээн ыаҕастарбын хампарда үктэтэлээн кэбистим. Бэйэм буоллаҕына суола үрэх үрдүгэр титиик кэннигэр сайын уолан хаалар дулҕалаах үөт талах саба үүммүт күөлүн оннугар үөт иһигэр саһан хааллым. Үөтүм иһэ тигээйи уйата эбит, сирэйим төбөм муос буолуор дылы миигин тигэн кэһэттилэр. Ийэм хаһан көрдөөн, булан ааттаан ыҥырыар диэри өһөспөр дьиэбэр барбаппын. Ийэм муҥнаах оччолорго биэдэрэ кэмчитэ суох даҕаны холкуос ыанньыксыттарыгар эрэ биэрэллэр. Ким эмэ көрдөһөн сүөгэй арыы биэрэн, этэрбэс үтүлүк бөҕө тигэн манньалаан ыаҕайаларын тиктэрэн ылар буолуохтаах, биитэр быыһыгар түүннэри бэйэтэ тиктэрэ эбитэ дуу. Эрэйинэн оҥоһуллар иһити хампарта үктүүр урдус эбиппин, абаккам, сөҕөбүн. Дьарылларым да сөп эбит ээ. Ардыгар сиппиир талаҕынан таһыллан, ол сиппиир талаҕын таһыыр аһыыта бэрт, доруобуйаҕын оччо алларыппат эрээри, тириим чараас буолан этим хабыллан тахсааччы. Оччоҕо мин обургу ырбаахыбын устан ылан быраҕан кэбиһэбин, майаттан, тыастан бурдук быһыытыгар хампаньыардар, тыраахтарыыстар тахсааччылар, кинилэр биһиги утары олорор ыалларга дьиэлэнэллэрэ, тиэхиньикэлэрин өрөмүөннэнэ сылдьар буолааччылар кырбанан буорайбыт киһи буолан аһыннараары мин кинилэр тастарыттан арахпаппын, хата ол дьонум аһыныахтааҕар айахтарын муҥунан «Һоо, киһибитин дьэ үчүгэй аҕайда тараах эриэн оҥорбуттар ээ» диэн күлэн алларастыыллар, кыылаа дьон диэ. Хата кинилэр таһыллыбаттар эбит. Ийэм ыраахтан ыҥырар «Ырбаахыгын кэт!» Хата мин чугаһаан бэрт Ырбаахы диэбиккэ дылы урукку оҕолор сайын үксүн ырбаахыта суох атах сыгынньах сылдьар буоларбыт. Ойуурга атах сыгынньах сылдьар атахпытын мутукка эҥин хайдах тоҕута хайда тэппэппит эбитэй? Сайын устата тилэҕин хап-халыҥ чэр буолар. Кип-килэгин, мэктиэтигэр сиэркилэ курдук килэрийэрэ. Оннооҕор күһүн соломо курдук кубарыйбыт сыппыт уһун окко хатыыскалыы оонньуурбут. Мин этэрбэһэ суох оҕо буолбатах этим эрээри, этэрбэс быатын баанарбын олох абааһы көрөрүм. Эбэтэр ардах түстэҕинэ ынах этэрбэс баҕайы баллаччы сытыйан тэнийэн хаалан хаамтаххына лэп-лэп үктэнэн саллырҕаччы кэһэ сылдьаҕын. Олох сөбүлээбэт устуука. Аҕам армияттан кэлбитин кэннэ кини саллаат ыстаанын кыччатан, киэргэтэн буоллаҕа дуу, галифе ыстаан тигэн биэрдилэр. Ол ыстааммын бытыылкалаах ыстаан диэн ааттыырым. Аны туран хара Харамайым аһары элбээн биирдэ ардах түспүт күнүгэр ийэм үлэтиттэн эрдэ кэллэ уонна кыптыыйынан моҕотой эриэн гына баттахпын кырыйан кэбистэ, бытыылкалаах ыстааннааҕар бааҕата суох, атах сыгынньах моҕотой эриэн төбөлөөх өрүөлчээн атастарбыттан туохпунан да хаалсыбат өрүөл бэрдэ буола түстүм. Төһө да ийэм таһыйдын оҥорбуппун оҥоро турарым. Оттон аҕам бэккэ бэккэһэтэн оо бу оҕо чолойон эрэр ээ диэтэ да ньим барарым, солко оҕо буола түһэрим. Ийэм эрэйдээх соҕотох оҕотун таһыйа-таһыйа көрүүтэ-истиитэ суох хаалларарыттан төһө эрэ кэмсинэн эрдэҕэ. Оттон ол оҕо сааска этиһэн-охсуһан үөскээбит кыргыттарым дьүөгэлэрим билигин сорохторо ыал эбэлэрэ, сорохторо кылгас үйэлэммиттэрэ киһини хомотор. Соҕуруу үөрэххэ барыахпар диэри кыргыттары кытта сатаан да кэпсэппэт этим. Арай соҕотох дьүөгэм Скрябина Мотуруона мин арааһы үтүктэн ону-маны туойарбар наар күлээччинэн сылдьааччы. Итинник туох баар буруйу уолаттар да буруйдарын сүгээччи, Тыаханаптар соҕотох атаах кыыстара куукуланан оонньуу олорбокко уолаттары кытта ойуурга моҕотойдуу сүүрэрэ ордук этэ. Муммут артыыстар Киис тиэрбит сайылык илин өттүгэр Маайака эмээхсиннээҕи кытта олоробут. Маайака Лэкиэс уонна Киргиэлэй диэн уолаттардааҕа. Эмээхсин куһаҕаннык истэрэ. Мин таһырдьаттан сүүрэн киирээт, киэҥ баҕайы остоох этэрбэһин иһигэр илиибин батары биэрээт «Эбээ!» диэн хаһыытаан тоҕо барарым. Соһуйан хамсалаах табаҕым мүччү тутан айдаан буолар. Былаатынан охсон сабыаххайдыыр да мин хайы-үйэҕэ таһырдьаны булбут буолабын. Дьонум үлэҕэ сылдьар буоланнар Маайакалыын күнүс иккиэйэҕин олорорбут, күнүс кини утуйар идэлээҕэ. Миигин бэйэтин кытта сытыан утутаатыыра, мин олох утуйбаппын, муннун кулгааҕын хаһан кинини да утуппаппын. Оонньуур оҕом суох буолан ол эбэбин дьээбэлээн тахсарым. Хаһан да таһыйбат этэ. Ардыгар хагдарыйбыт эрбэһим быыһыгар саһан хааларым, устунан утуйан да ыларым. Эбэм көрдөөн үктүөхчэ үктээбэккэ аттыбынан ааһан хаалар. Баттаҕым да эрбэһим да өҥө биир буолан көрбөт, көрдөөн биэрээхтиирэ. Тиийэн кэллэхпинэ үөрэрэ, сыллаан ылара, сүөгэйдээх лэппиэскэ сиэтэрэ. Дьиэбит икки хостоох ампаар дьиэ, мэлдьи ыраастык сууйуллубут мас муосталааҕа. Мин көрүүбэр бу лотааһыгар үчүгэй да үчүгэй маслянай кыраасканан сибэкки ойуулаах ыскааптаахтара. Уҥа диэки истиэнэ устатынан уһун оронун иннигэр остуолларбыт тураллар. Мааны ыарыһах дьахтар кэргэннээх Тэрэпээнэп улахан Мэхээлэ диэн киһи хантан эрэ арааһа Баатараттан кэлэн дуу, баран дуу, иһэн дуу хонон аастылар. Ол дьахтар бэйэтиттэн хабылыттыга сойуулаах кыһыл баархат бинсээгэр мин наһаа ымсыырбыппын өйдүүбүн. Кини Скрябин Хонооһой орҕоччо күөх көппө кыыһа. Орҕочо Маайакалар аймахтара. Ол иһин Маайакаларга хонор өрүүр буолах буоллахтара. Улахан Мэхээлэ кэргэнэ суох буолтун кэннэ оҕолорун Зинаны, Сашаны бэйэтэ соҕотоҕун иитэлээбитэ. Кэлин кэргэннэммитэ. Онтон биир кыыс оҕолоох Маайыс диэн. Ол кыысчааммыт өр сылларга ГАИга үлэлээн чиэс-бочуот ылан билигин пенсияҕа олорор. Биирдэ кыһын Өлөчөйгө баран иһэр артыыстар мунан Кэлэн ааспыттара, маҥан баайыы былааты бэргэһэти таһынан бааммыт хара хаадыҥкалаах кыраһыабай дьахтары өйдүүбүн. Биир сылабырайбыт үөрбүт-көппүт уоттаах харахтаах кыра соҕус киһи дьэ кинини көрөр-истэр биэбэйдиир да биэбэйдиир. Илиитин үрэ-үрэ имитэр, атаҕын таҥаһын устан оһоххо сыр, сырайан сылытар, аан бастаан хара хаатыҥка диэн этэрбэс баарын, артыыстар диэн кыраһыабай, мааны дьон баалларын ымсыыра көрбүтүм. Мин аҕам фроҥҥа сылдьарынан сылыктаатахха 1942 дуу, 43 дуу сыл быһыылааҕа. 1961 сылтан биһиги Москва куоракка Шепкин аатынан училищеҕа үөрэнэ сылдьабыт, Таатта народнай театр гастрольга кэлбитэ. Ол театрга сааһыра да барда кыраһыабай саха ас үтүөлээх артыската Ирина Михайловна Максимова били мин оҕо сааспар тоҥон-хатан мунан ааспыт артыскам эбитин билэн үөрэ, кэрэхсии көрбүтүм. Оччотугар уоттаах сытыы харахтаах сылабырайбыт киһим РСФСР уонна Саха АССР норуодунай артыыһа Петр Михайлович Решетников буолан тахсар курдук. Аба уос дьорҕо туһунан үһүйээн. Киргиэлэй аҕам фроҥҥа. Лэкиэс уонна кыыһа Үстүүнньэ бааллара. Биирдэ Лэкиэс сохсотуттан дуу, хапкааныттан дуу кыһыл саһыл ылбыта. Кэлэн ааны тоҥсуйда, Маайака ааны аһан биэрэн баран сиэлинэн аанын туора-маары охсор. Байанай биэрдэ, Байанай биэрдэ диир. Эрдэттэн уотун аһатарын бэлэмнээбит Лэкиэс дьиэҕэ кэннинэн киирэр, сүгэ сылдьар улахан кыһыл саһылын ийэтэ ылла уонна уокка арыы кута-кута дэлби алҕаата. Маайака эмээхсиннээххэ Орҕочо Хонооһой аймахтара оҕонньор куораттан кэлэн хонон-өрөөн ааһара. Иккис аата Күөх Хөппө. Колхуоска киирбэккэ куоракка барбытын иһин Күөх Хөппө диэбиттэрэ үһү. «Эйиэхэ аҕа буола кэллим» диэн Орҕочо күөх хөппө наар миигин дьээбэлээн тахсар. Оҕом аҕатыгар миэхэ дьэ бүгүн бурдук итигэстээн кэлэрэ буолуо диир. Оччоҕо мин бурдук итигэстии барымаары айдаан, онуоха оҕонньор чэ сөп, оҕом миигин тоторор лэппиэскэ бурдугун сарсын итигэстиэ. Бүгүн һынньаннын, атын оҕоломмут аҕаҕар бурдук итигэстээмэ диэн өссө кыһытан айаҕын атата күлэн алларастыыр. Онуоха мин бэйэлээх бэйэм аҕабар бурдук итигэстии түргэн үлүгэрдик барарым. Биирдэ буһан-хатан бурдук итигэстээн дьиэбэр кэллим, арай уҥа ороҥҥо биһиги бэриинэбитин таһааран дэлгэнэн, хараҕым кырыытынан көрдөхпүнэ орҕочом олорор. Мин хоспор киирэн аан хайҕанан көрбүтүм, орҕочо буолбатах курдук аһары дьүдэх көрүҥнээх киһи олорор. Кырдьык аҕам буоллаҕа дуу дии саныы-саныы таһырдьа тахсан, дьиэ айаҕар күл тохтубутун хаһа олордум. Онтон сотору аҕам тахсан сиэтэн киллэрэн арааһа өйүөтэ буолла, хап-хара аһыы килиэптэн быһан, хап-хара буолбут куһуок саахары биэрдэ. Оо, ол килиэп саахар минньигэһин эрэйэхсит ураа, аҕам кэллэ, орҕочону кэһэтиэ. Орҕочо күөх хөппө туран эрэр эмдэй-сэмдэй икки уол оҕолооҕо үһү. Ол оҕолор саҥа үйэ оҕолоро буоллахтара комсомолга киирбиттэр. Оҕонньор уолаттарын комсомолга киирбиттэрин иһин кыраан баран хааллартаан куоракка барбыт. Уолаттара биирдэрэ 19-а, биирдэрэ 17 эрэ саастаахтара үһү. Биир сайын учуонайдарга хара үлэһиттэринэн ол икки утулаайах оҕону биэртэр. Учуонайдарбыт ойууннар былыр аатырбыт дьон уҥуохтарын хастаан көрөллөр үһү. Киис сиэйбит сайылык арыы тыа тумулугар көмүллэ сытар аба уос дьорҕо кийиитин уҥуоҕун иинин хастаран ылан куоракка Ярославскай аатынан музейга киллэрбиттэр. Ити 1937 сыллаахха эбит. Мин истибит биир үһүйээммэр ол дьахтар туһунан маннык кэпсэнэр. Аба уос дьорҕо диэн суолалар төрүттэрэ сүрдээх күүстээх киһи олорбут. Аба уос дьорҕо уолаттарыгар атын сиртэн аатырар-сураҕырар баай ыал мааны кыргыттарын кэргэн кэпсэтиннэрэн ыал оҥортуура үһү. Ол курдук атын ханнык эрэ түбэҕэ сүрдэй кыраһыабай кэргэн тахсыбакка олорор дьахтар баар үһү диэн кэргэн кэпсэтиннэрэн оҕонньор кыра тапталлаах уола Саргы Куо диэн дьахтары сүгүннэрэн кэлбит. Кийиит кэлэригэр ас бөҕө астаммыт, сэргэттэн дьиэ ааныгар диэри күөх нуолур солкоту тэлгээбиттэр. Кийиит хааман наскылдьытан кэлэн боруога тыллаан дьиэҕэ киирэн иһэн боруок охсоро лыҥкыр гынарын кытта охтон түспүт өлбүт. Ити боруок охсоро диэн мааны бас-көс баай ыаллар кыргыттарыгар эрэ баара үһү. Киирэн иһэр кийиит дьахтар сыал сыалдьатын ахтатыгар тигиллибит үрүҥ көмүс чуораан дуу, туох дуу лыҥкыр гына тыаһатаан улахан баай төрүттээҕинэн хайҕалга сэһэҥҥэ киирэрэ үһү. Онон уруу оннугар үс күннээх түүн киниит көмүллэр аһын аһаабыттар. Аба уос дьорҕо уола кэргэнин олус диэн аһайбыт, ол иһин үрдүк айыыларга бэлэх-туһах биэрэн киис тириитин кэрэ кыйаабыта үһү. Ол иһин биһиги сайылыкпыт киис тиэрбит диэн ааттаммыт. Дьэ ол дьахтары ииниттэн хостоон таһааран хоруобун аһалларын кытта куула тыа сатарыа диэри дьахтар кыламмыта үһү. Учуонайдар аһары кыраһыабай дьахтары сөҕө көрөн уолуйан даҕаны хаартыскаҕа түһэрбэккэ хаалбыттар. Ити барыта кыл түгэнэ. Сонно тута дьахтар харааран хаалбыт. Ол дьахтарбыт араас оҕуруонан киэргэтиллибит сарыы таҥастааҕа үһү. Биһиги оҕо сылдьан сайылык оҕолоро ол дьахтар хостоммута ырааппытын кэннэ иинин буорун тарыйан араас кыһыл, күөх, дьэҥкир моонньоҕон курдук бөдөҥ оҕуруолары буларбыт. Мин истибит үһүйээммиттэн өйбөр тутан хаалбытым итинник. Үһүйээн араастык кэпсэнэрэ биллэр суол. Онон историктар миигин бырастыы гынныннар. Аба уос дьорҕо кийиитин уҥуоҕун кырамтата Ярославскай музейыгар бэрт өр сыппыта. Сэбиэскэй Союз сууллубутун кэннэ 1998 сылга сиэрин-туомун тутуһан урут сыппыт сиригэр киис тиэрбиккэ төттөрү көмпүттэрэ. 61 сыл устата туох да сибикитэ биллибэккэ сыппыт дьахтар эмискэ үөр буолбут диэн кэпсээн тарҕанар. Музей үлэһиттэрин өйдүүбүн. Туга да соччо биллибэт буолбут кырамтаны өссө хас үйэ үйэ сытыарыахтарай таах бөххө быраҕары аньыырҕаатахтара бэрт дөбөҥнүк тугун алларын тобулу охсон дьону ордук дойдутун дьонун Хайдах бэлэмнииргэ араас көрбүөччү элбэҕэр кинилэри туһанарга санаммыттар. Оттон көрбүөччүлэрбит бу дьахтар үөр буолан, дьиэтэ суох сир халлаан анныгар таах сылдьабын диэн ытыы-сонуу сылдьарын араадьыйаҕа этэн, хаһыакка суруйан кэпсээннэрэ элбээн, сурах-садьык тарҕатан, эдьиий Дора сүбэтинэн сиэри-туому тутуһан алҕатан, биир сүөһүнү туттан, сирин-уотун суордарын аһатан культура миниистирэ Барыыһап Өндөрөй Саабыс баһылыктаах аһары улахан эргиирдээн көмүллэ сылдьыбыт тумулугар уҥуоҕун иккиһин оҥорбуттара сабарайдаан ахан турар. Билигин ол дьахтар сытар тумула суола дьонун эдэрин да эмэнин да көмүллүбүт уҥуохтарынан туолбут, көрүөххэ олус курус. Били уолаттарбыт барахсаттар сайыны быһа араас ойууннар уҥуохтарын суолаҕа ыанар ынаҕынан баай чэлгиэн искирээбин тэргэн да диэччилэр уҥуоҕун хасталаабыттар. Ол чэлгиэн искирээбин тыһыынча ыанар ынаҕы тута сатаабыт да кыаллыбатах. Тыһыынчата да ончу туолбат. Араас сиртэн биир ыанар ынаҕы ылан аҕалан истэҕин аайы ол түүнүнэн биир ынаҕа өлөн испит. Инньэ гынан 999 ынахтаах эбит өлөрүгэр хараҕым туолбата диэбит. Бэйэтэ миинэр туус маҥан атын уонуттан эрэ тахсыбыт кулут оҕоҕо сиэттэрбит тинэн тыыннаахтыы көмтөрбүт. Ата үс түүннээх күн сир анныгар кистээбитэ үһү. Чэлгиэн искирээбин көмүллүбүт сирэ эбэтэр Кириэстээх анна барыта холбуу Оҕонньор уҥуоҕа диэн ааттанар. Улахан мыраан Тихоновтар мырааннарын эбэтэр билиҥҥитэ Бөтүрүөптэр мырааннарын тэллэҕэр ойуун уҥуоҕа баара. Биһиги төрүппүт киһи үһү. Ону эмиэ көрөөрү гыммыттар, ампаар уҥуох үрдүн аҥаар муннугуттан икки бэрэбинэни түһэрэллэрин кытта уот өрө уһууран тахсыбыт уонна аһары куһаҕан сытынан тумнарбыт. Инньэ гынан учуонайдар тыыппакка барбыттар. Оттон 19 уһайдаах астаах уолаттар күһүнүгэр тиийэн бэрт түргэнник утуу-субуу өлөн хаалаахтаабыттар. Орҕочо күөх көппөх оноой кырыыһа уолаттарыгар тиийбитэ диэн кэпсэтэллэрэ, онон биир ыал эстибит. Оҕо сылдьан мыраан кэтэҕэр отонноон кэлэн иһэн ол киһи ампаар уҥуоҕун үрдүттэн икки мас түспүтүгэр олорон сынньанар буоларбыт. Маайака эбээ Биирдэ Киргиэлэй дьонугар сурук суруйбутун өйдүүбүн, сэрии буола турар сиригэр барыахтааҕын туһунан биллэрбит. Эбэм Маайака олус аймаммыта, наар «оҕолорум, оҕолорум» дии-дии тугу эрэ ботугуруу сылдьар буолан хаалбыта. Мин кими кытта кэпсэтэрий диэн ону-маны көрөрүм. Маайака миигин таптыыра, оннооҕор миэхэ оҕобор, кыыспар диэн саһыл истээх сону, саһыл тыа бэргэһэни биэрэ сатаабыт, ону ийэм ылбатах. Ийэм, аҕам ийэлэрэ Мин төрүөм иннинэ өлөннөр эбэм диирим суоҕа, онон Маайка эмээхсин миэхэ эбээ буолта. Онтон уола, оттон уолаттара ордук Киргиэлэй миигин балтым диир, дииллэрэ. Кини миигин матасыыкыл ыытарга үөрэппитэ. Иш 49 диэн хара матасыыкыллааҕа. Билигин оннук матасыыкылы киинэҕэ эрэ ньиэмэс саллааттары миинэллэрин көрөҕүн. 1968 сыллаахха улаханнык ыалдьан куоракка сыттахпына, кэһиилээх көрсө киирэ сылдьыбыта, ону мин куруук махтанан саныыбын. Маайа диэн ыарыһах кэргэннээх олус иистэнньэҥ этэ, миэхэ таҥас тигэн биэрэрэ, өрүү үөрэ көрсөрө. Ыарыһах буолан биирдэ эрэ оҕоломмута, онон кинилэр соҕотох кыыстара Маайыс, ыал ийэтэ, аҕатыгар сэрии бэтэрээнигэр Майаҕа дьиэ биэрбиттэригэр олорор. Барахсан этэҥҥэ ыалдьыбакка оҕолорун сиэннэрин сылаас сымнаҕас илиилэригэр бигэнэн уһун дьоллоох олоҕу олордор ханнык. Хотуйа үрэҕэр от сии. Хас сыллаахха эбитэ буолла, улахан кураан буолан от үүммэккэ колхуостаахтары от оттото Аммаҕа ыыталлар. Оччолорго Суолаҕа ынах сылгы элбэх этэ. Сайылык аайы биэс ал биэстии алталыы ыанньыксыт 25-тии ынаҕы ыыллара. Аҕалаах ийэм сайын Аммаҕа Хотуйа үрэҕэр окко бардылар. Мин Өлөчөйгө аҕам эдьиийигэр Татыйаастаахха икки ынахпын илдьэ хааллым. Өлөчөйгө миигин көҥүл босхо ыыппаттар. Ньирэй, ынах хомуйабын, уу чаана туолуор диэри суола үрэхтэн уу баһабын, уу баһа таарыйа сөтүөлээн хойутаатахпына мөҕүллэбин. Ол аайы ыаҕастарын хампы үктээбэппин. Татыйаас улаханнык ыалдьар уоллааҕа аатын олох билбэппин. Ол киһи миигин мөҕөн, чанчыкпын үргээн тахсара. Туохтан кыыһырарын билбэппин, аһылыкка биир муҥ. Эдьиийим Татыйаас уолунаан икки ардыларыгар олордоллор, айахпын тыаһатан аһыыбын быһыылаах, ону тохтотоору хас ыстаатаҕым аайы «Ньамырҕаама!» диэн уочаратынан луоска тилэҕинэн оройго охсоллор. Уола улахан баҕайытык охсор, оччоҕо остуол анныгар түһэн таһырдьа сүүрэн тахсан хотон үрдүнээҕи эрбэһин быыһыгар олорон ытыыбын. Күһүн ол ыаллар Ол ыалдьар уоллара өлөн хаалла. Эдьиийим Татыйаас уолун аһыйан ытыыр, соҥуур, оттон мин хотонум үрдүгэр тахсан үҥкүүлээн тэйиэккэлиибин, хата көрбөтөхтөрө быһыылааҕа. Аҕам хаһан кэлэн ыларын кэтэс да кэтэс, мэлигир. Түүнүн дьоммун ахтан ытаан сыҥсыйабын, ону истэ охсон хаҥас диэкиттэн «Ытаан сыҥсыйыма!» диэн хаһыы иһиллэрин кытта суорҕаммын бүрүнэ охсобун, устунан утуйан буккураан хаалаахтыыбын. Кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут, күһүн хаар түһэн тымныы буолбутун кэннэ, алтынньыга эбитэ дуу, аҕам убайбынаан кэлэн ыллылар. Оттообут сирдэригэр ыанар ынахтарын тутан кыстыыр буолбуттар. Утуйар таҥаспар сууланан, Оту кытта сыарҕаҕа кэргиллэн иһэбин, убайым миэхэ ырыа үөрэтэр, дойдутугар, доҕоругар тоҕо сурук ыыппатый диэн ырыам тылын өйдөөн хаалбыппын. Убайым тоҥноҕуна сыарҕаттан түһэн ириэр диэри сүүрэр. Дьэ, хотуйа үрэхпитигэр кэллибит, уһун да үрэх эбит, от да үүнэр аҕай сирэ быһыылаах. Мин дьонум элбэх да элбэх оту кэбиспиттэрэ бычыгыраан ахан тураллар. Үрэх илин баһыгар сыыр үрдүгэр урут ыаллар олоро сылдьыбыт өтөхтөрүгэр бырааттыы Быччантайдар диэн ыалы кытта олорор эбиппит. Быччантайдарбыт кэргэннэрэ суох, биир уол оҕолоох Бөкчөгөр балтыларын кытта олороллор. Балтыларын оҕото Петя диэн ааттаах, биир убайдара Руслан диэн ааттаах уоллаах. Ити дьон булчуттар эбит. Биһи кэлиэхпит иннинэ эһэ өлөрбүттэр. Ол киэһэ эһэ эмис этин «Хох!» диэн баран сиэтибит. Кыракый миискэҕэ эһэ ытыһын сыатын уулларан дьоҥҥо сыҥалыыллар. Ким да кыайан испэт. Арай ийэм иһэр. Дьиэлээхтэр тыатааҕы эйигин күндүлээтэ дэһэ-дэһэ үөрэллэр-көтөллөр. Кыстатар сүөһүлэрин барытын аҕалбыттарын үлэһиттэр кэлбиттэрин кэннэ ампаарын кытта биир күүлэлээх сыста турар хотонноох улахан дьиэҕэ көстүбүт. Үлэһиттэр бары бииргэ олоробут. Саастаахтара ийэм, Сеня ийэтэ уолга уонна эдэр 17-лээх уолаттар кыргыттар. Уолга кыыһа Тамара, Табыйыкаан ииппит кыыһа Апросимова Тамара кэлин Хоттуускаҕа кэргэн тахсан саҥас буолта. Бөөдөҥкө уола Бааска Баһылайчаан уола Оппуонньа Гарадаа уонна биһигини кытта эҥээрдэһэн сылдьар Хоттууска, Суонньа, Апросимов Борокуоппай Моххоннор өтөхпүт илин баһыгар олороллор. Моххон бэтэринээр үһү төһө да үөрэҕэ суоҕун иһин бэрт мындыр киһи буолан бэтэринээр буоллаа дии. Моххоннор биһиги олорор дьиэлэрбит икки ардыларыгар улахан саҥа хотону туппуттар. Иччитэх турар улахан ампаардаах дьиэ баарыгар оонньуурбут. Ампаарын иһигэр улахан да, кыра да араас тимир күлүүстэр, туос иһиттэр, чорооннор, кытыйа улаханыттан кыратыгар тиийэ бааллара. Бука баай ыал олордохторо. Биһигини эстибит дьон дьиэтигэр оонньоомоҥ диэн буойаллара. Сайын оттуу сылдьан күнүскү чэйдэрин өрө-өрө ийэм дьэдьэннээн улахан саар чабычахха уулбут арыыга хаһааммытын кыһын сиирбит, кыратык аҕырдар да минньигэһэ бэрдэ. Кыыллайман диэн хос ааттаах кыра уҥуохтаах киппэ көрүҥнээх Амма киһитэ баара. Эһэни эрэ бултаһар киһи эбит. Ол иһин Кыыллайман диэбиттэр. Кырдьыбыт булчут ытын кини биһиэхэ аһата биэрдэ. Ол ыппыт түүн аайы дьиэбитин тула сүүрэ сылдьан үр да үр буолара. Ардыар олох ааммытыгар анньылла-анньылла үрэрэ. Сарсыарда халлаан сырдаан суһуктуйан эрдэҕинэ үрэ-үрэ хотон кэннинээҕи киһи уҥуохтаах ойуурга тиийэн тохтуура. Күнүһүн кыбыылаах окко утуйан тахсара. Кыыллайман оҕонньор миигин дьиэтигэр илдьэн күүлэйдэтэн аҕалара. Торуой Сэргэлээххэ балта хартыына Балбааралыын олороро. Хартыына Балбаара кырдьык даҕаны хартыына курдук кыраһыабай, улахан, толуу, мааны бааһынай дьахтар этэ. Кинилэр иккиэн кэргэннэммэтэхтэр, онон оҕолоро суоҕа. Ол иһин буоллаҕа буолуо миигин атаахтаталлара. Балбаара ырбаахы тигэн кэтэрдээр уонна килиэккэ ойуулаах солко лиэнтэнэн баттахпын баайар, дьиэбэр барарбар кэһиилээн туох эрэ таҥас биэрэр. Аны өйдөөтөххө гобелен таҥас. Ол таҥаһынан ийэм Тамара биһиккигэ сараппаан тикпитэ. Төгүрүк аһыы луук диэн ас баарын аан бастаан кинилэргэ көрбүтүм уонна сиэбитим. Балбаара дьиэтин муостатын кылбаччы сууйан кэбиһэрэ, оһохторо нуучча оһоҕо, биһиэнин курдук көмүлүөк буолбатах. Килиэп диэн минньигэс лэппиэскэ, арыыга буспут лууктаах хортуоппуй диэн аһы астаан аһатар. Биһиэхэ хантан килиэп хортуоппуй баар буолуой? Суох этэ. Ол саҕана олох көрбөтөх да аһылыгым. Дьэ, доҕоор, олус минньигэс ас буолар эбит этэ. Арай хортуоппуй Арамаан диэн киһи баара. Кыыллайман оҕонньор сүүс сүүһүс эһэтин өлөрбүтэ үһү. Сүүһүс эһэтэ сырҕан эһэ түбэспит. Адьырҕата куйахатын сирэйигэр саба тардыбыт. Төһө да кыылыгар баттата сыттар оҕонньор эһэтин иһин быһаҕынан хайа тардан өлөрбүт. Куйахатын кэтэҕэр анньынан баран оҕонньор дьиэтигэр кэлэр. Саха аар кырдьаҕаһа чахчы да былыргы эрчимэ сэниэтэ баар буолан ол айылаах буолан баран дьиэтин булаахтаатаҕа. Ол кыыһы ол кыһын быыбар буолла. Субу-субу аҕытаатардар Солобуодаттан кэлэн бараллар, түөрт быыбарданар дьон биографияларын кэпсииллэр, аныгы сырыыга кэллэхтэринэ ыйыталлар. Биһиги дьоммут билбэттэр, хата оҕолору кэпсээн биэрэн хайҕанабыт. Быыбарга хоно барар буоллулар, киэһэ эрдэ үлэлэрин бүтэрэн баран бардылар. Биһиги оҕолор эрэ хааллыбыт, убайым быыбардыыр сааһа илик буолан барбата. Уолга кыыһа Тамара дьаарыҥса бурдугунан алаадьы астыыр да алаадьыта буһан биэрбэт, араҥалана сылдьар. Ону ол диэбэккэ сиэн мотуйан кэбиһэбит. Убайым оһох иннигэр буор олоппос үрдүгэр хаһыатын уурар, иккис олоппоһу иҥнэри быраҕан олорор. Хаһыакка быыбар туһунан саҥа хоһоон дуу, ырыа дуу суруллубутун ааҕар. Ол кыһын улахан эрэйинэн кыстаатыбыт, бары утуу-субуу ыарый да ыарый буолабыт, кыһыылаах ымынах буулаан сыстыһан бары баас буоллубут. Эрэй бөҕөнү көрдүбүт, кэмниэ кэнэҕэс Солобуодаттан бырааһы ыҥыран көрдөрөн, ол бырааспыт тыраахтарга туттуллар сөрдүөл курдук куһаҕан сыттаах мааһы биэрэн үтүөрэн үөһээ тыынныбыт. Арай уолга кыыһа Тамара үтүөрэн биэрбэт ороҥҥо сытан тахсар. Ийэм эрэ ыалдьыбатаҕа. Уопсайынан даҕаны ийэм улаханнык ыалдьыбатах киһи. Айылҕаттан бэйэтэ доруобай этэ. Ынахтара сатаан төрөөбөккө эрэйи көрдөрбүттэрэ. Кырдьаҕас ынахтара кыайан оҕоломмокко хас эмэ күн ыарыйда, арай дьэ төрүүр, төрүүрэ кэллэ. Бэтэринээр моххонноро ханна эрэ барбыт, суох. Сиэнньэ биһикки ынах төрүүрүн көрө барсаары гыммыппытын буойан хааллардылар. Биһиги онтон иҥниэхпит дуо? Саһан тиийэн долборук иһигэр түһэн хааллыбыт. Ийэм куттанан соһуйан хаһыытыы түспүтүгэр долборуктан өндөйөн көрбүппүт улахан баҕайы саадьаҕай ньирэй кутуруга сиһин ортотугар сүүһүгэр биир харахтаах. Биһи сыыҥпыт быччайар диэри куттанан харахпытын тиэрэ көрөн дьиэбитигэр буут быстарынан куоттубут. Бэрт эрэйинэн төрөппүт ньирэйдэрэ чиччик буолан ийэм соһуйан куттанан өмүрэх буолан хаалта. Кырдьык даҕаны киһи эрэ куттанар көрүҥнээҕэ. Хотон кэмигэр буор ылбыт дириҥ соҕус оҥкучахха көмтүлэр, үрдүгэр балбааҕы кыстаатылар, ону ньирэйдэрэ хамсатар тоҕус сүргэйгэ курдук, ол иһин эбии бэрэбинэлэри ууран биэрдилэр. Дьиикэй сүөһүнү өлөрбөккө эрэ тыыннаахтыы көмөр абыычай баара үһү. Ол ньирэйи хойукка диэри түүлбэр көрөн куттанан уу билик буолан уһуктарым. Бу суруйа олорон ол ньирэйи харахпар көрөбүн. Хоруол курдук ынырыга умнуллубат эбит. Оттон биир ньирэй иһин таһыгар дьэҥкир хабах курдукка оһоҕоһо баллыгырыы сылдьарын моххон киһи сөмүйэтэ батар хайаҕаһынан оһоҕоһун иһигэр уга сатыыр. Төрүт эбэн тахса турар, бүтэһигэр өлөрдүлэр. Эрэйдээхтик кыстаан син сыл тахсан дойдубутугар этэҥҥэ төннүбүппүт. Уолга кыыһа Тамараны Бүтэйдээх балыыһатыгар хаалларбыттара, онно өлбүт этэ. Аммаҕа кыстаан олорон ааспыт түгэммит миэхэ умнуллубат өйдөбүл буолан хаалбыта итинник. Дьарапалаан ырыалаах Маайа Тапталлаах сайылыкпытыгар киис тиэрбиккэ Амматтан көһөн күккүрээн кэллибит, дойду барахсан ахтылҕаннаах чэгиэн-чэбдик салгынынан тыынан сүрэхпит үөрүүнэн туолан сүргэбит олуһун көтөҕүлүннэ. Биһиги уруккуттан олорор сайылык дьиэбитин харбаан, ыраастаан, көмүлүөк оһоҕун моччооруччу сыбаан, оттон күүгүнэтэн кэбистибит, алаадьы астаан, сыт-сымар таһааран малааһын аһа астаммытын биллэрдибит. Ыалларбыт Дьөгүөрэптэр илиитин тарбаҕа такыр Биэрэ эмээхсин, кини уола кыра уҥуохтаах бэрт сэмэй Ныкыраа Арамаан куруук үөрэ сылдьар ыраас хааннаах ыанньыксыттыыр эдьиийэ Настаа уонна Дьөгүөрэп Микииттэлээх Оппуонньа аҕата тастыы гына Натаалдьыйа Гаврильева Зиналаах дьоннорунаан дьукаах сайылык ортотугар кытах үрдүнэн кырдалга турар дьиэҕэ олороллор. Ыстапааннаах Натаалдьыйа мин аҕам өлбүт эдьиийин Үрүксээс оҕотун иитиэх ылбыттар. Оччолорго бука оҕолоро суох буоллахтара буолуо. Маайа ийэтэ Тыаханаптар кыыстара Үрүксээс Наахара киһитигэр кэргэн тахсан үс кыыс оҕону, биир уолу төрөппүт. Бэрт эдэр сааһыгар түөрт оҕону тулаайах хаалларбыт. Онон оҕолор атын-атын сирдэринэн бараннар тус-туһунан иитиллибиттэр. Аҕаларын туһунан билбэппин, сэриигэ баран мэлийдэҕэ буолуо. Кыра кыыс Маайа Натаалдьыйалаахха иитиллэн кинигэлэрэ кинилэри ийэ-аҕа туттан улааппыта. Маайаны ыланнар икки игирэ кыргыттары, биир уолу төрөтөн үөрүүлэрэ улахана. Сайылыкка олорон ол икки кыргыттары Маайа көрөр-харайар ахан. Биһиги ол кыргыттары сыһан-соһон Маайаны ийэтиттэн көҥүллэтэн суола өрөх сөрүүн уутугар сөтүөлүү сүүрэрбит. Маайа бэрт ырыаһыт киһи. Балтыларыгар араас ырыаны, частушкалары ыллаан эйээрэн аралдьытара. Оччотооҕу улахан кыргыттар бэйэ-бэйэлэрин частушканан хоһуйсар идэлэнэ сылдьыбыттара. Ол частушкалары Маайа бэркэ билэрэ. Ыллыырын сөбүлүүр буолан биирдэ истибитин сыыска түһэрбэккэ уһуйан ылара буолуо. Биһиэхэ ырыаларын үөрэтэр, хата онтон биир короннай буолбут ырыабытын өйдүүбүн. Дьарапалаан-дьарапалаан посади меня ып ыпхармаан. Бу ырыабытын хас икки кынаттаах сөмөлүөт көтөн аастаҕын аайы сиргэ күөлэһийэ-күөлэһийэ далбаатыы-далбаатыы ыллыырбыт. Ырыабытын нууччалыы ыллыыбыт диэн олус астынарбыт. Маайа сайылык кыргыттарын бэйэтин тиэргэнигэр мунньара, балтыларын ханна быраҕан барыай даҕаны, ол балтылар муҥнаахтар олох кыраларыгар өлбүттэрэ. Арай аһаах кыра Кириил уол хаалбыта. Маайа Кириили сүгэн көтөҕөн биэрбитэ аҕай. Биэрбит аҕай уола. Ол да иһин Кирилл эдьиийин тылыттан тахсыбат, убаастыыр буолан улаатан эдьиийэ тыыннааҕар көмө киһитэ буолбута. Одун хаан оҥоһуута кытаанах буоллаҕа, үөһэ иккис олох баар дииллэр дии, бука ол дойдуга көрсөн эмиэ бииргэ сылдьан эрдэхтэрэ. Маайылыын биһиги эт саастыыбыт, 1938 сыллаахха төрөөбүппүт, кыыдааннаах кыһын отун-маһын халыҥ хаар үрдүгүнэн үллүйэн, киһи тыына өрө бурҕачыйа турар аам-даам тымныыга ахсынньы ыйга төрөөн, Маайа миигиттэн балыс. Оттон мин сир-дойду күөх, унаар ньуурунан киэркэйэн уйгу-быйаҥ уутунан угуттаан чычып-чаап чыычаахтарын дьикти кэрэ ырыалара сыһыыны тотоолоону толорон, айылҕа барахсан ситэн-хотон киэркэйэн турар кэмигэр ыам ыйыгар төрөөн аҕабын, ма Аҕабын. Маайа биһикки бииргэ үөрэммиппит, кини куһаҕана суохтук үөрэммитэ эрээри тоҕо ситэ үөрэммэтэҕин олох өйдөөбөт эбиппин. Ахсаан уруогар миигин баһыйара. Бука мин киниттэн дьиэтээҕи үлэбин элбэхтик устубут буолуохтаахпын. Маайа ийэ туттубут Натаалдьыйатыгар илии-атах көмө киһи аатыран, иннигэр-кэннигэр сэрбэкэччийэ сүүрэрэ. Күн соло суох киһитэ. Ынах этэрээһинэ, ньирэй хомуйааһына, балтыларын быраатын көрүүтэ кыракый Маайа булгуччулаах үлэтэ этэ. Мин саныахпар, дьоно үөрэҕин салгыырыгар улахан болҕомтону уурбатахтар. Кэлин оскуолаттан уурайан эмиэ ийэтин курдук ыанньыксыттаабыта, холкуос ыарахан үлэтигэр олус эрдэ миккиллэн ыарыһах буолаахтаабыта. Бииктэр Бэрээдьин диэн уолга кэргэн тахсыбыта. Күтүөт Бииктэр дьоно мин өйдүүрбүнэн Бэрээдьиннэр Өндөрөйөп диэн холхуостан Суолаҕа көһөн кэлэн олорбуттара. Сүрдээх мааны үс уолаттар Аркадий, Виктор, Федя биирдэ баар буолтара. Суола оҕолоро маҥан ырбаахы, өссө бачыыҥка диэни таҥныбат таҥастарын таҥналлара. Кыра бырааттара Федя бэлисипиэтинэн хатааһылыырын суола оторой-моторой уолаттар эккирэтэн сыралара быстара. Кинилэр аҕалара Куола Бэрээдин Николай Петрович Порядин сотору-сотору кэлэн барара, бэрт сытыы-хотуу, кэлбит-барбыт үөрэхтээх, салайар үлэҕэ колхоз председателинэн райсоветка үлэлээбит киһи. Сэрии саҕаланыаҕыттан инники кирбиигэ сылдьан сэриилэспит, Кыайыы күнүн Берлиҥҥэ көрсүбүт хорсун саха биир чулуу уол этэ. 1945 сыл тыыннаах эргиллэн дойдутун буоругар үктэнэр дьолу билбитэ. Куола Бэрээдьин судургута суох уустук олоҕу олорон ааспыт киһи. 1938 сыл репрессия кини аҕатын чугас аймахтарын улахан үөрэхтээх убайдарын эмиэ хаарыйбыта. Хаайыллан баран төннүбэтэхтэрэ. Оттон эһээлээх эбээтин бандьыыттааһын саҕана ааһан иһэр кыһыллар туох да буруйа суох тыа кырдьаҕас дьонун үрүҥнэр диэки буолуоххут диэн суута-сокуона суох доппуруостаан эрэйдээн баран дьиэ иһинээҕи кыра оҕолору кытта барыта сэттэ киһини тэлгэһэҕэ үүртэлээн таһааран ытыталаан кэбиспиттэр. Онон буруйа суох чугас аймахтарын барыларын сүтэрбит Куола Бэрээдьин кырдьык даҕаны күүстээх санаалаах киһи буолан өлөн-охтон биэрбэккэ бэйэтин олоҕор чиэһинэйдик олорон ааспыт киһини дьон бары убаастыыр киһитэ этэ. Икки кэргэнтэн элбэх оҕо амарах аҕата, маҥнайгы кэргэниттэн бэрт сэмэй, күлэн эрэ кэбиһэ сылдьар сүрдээх үлэһит кыраас хааннаах Виктор диэн уолу биһиги Маайабытынаан холбоһоннор, Тыаханаптар мааны күтүөттэрэ буолбута. Маайалаах Виктор бэрт иллээхтик олорон биэс оҕоҕо күн сирин көрдөрбүттэрэ. Улахан кыыстара Света били мин аҕам эппит ыт үтүлүгүн саҕа кыракый кыысчаана. 1959 сыл ахсынньы биэс күнүгэр төрөөбүтэ. Оччотооҕу бары оҕолор курдук оскуола кэнниттэн Байкалаах аатынан холкуоска ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Онтон Дьокуускайдааҕы Серго Орджоникидзе аатынан медучилищеҕа үөрэххэ киирбитэ. 1982 сыл училищетын кыһыл дипломнаах бүтэрэр уонна республикатааҕы клиническэй балыыһаҕа операция старшай медсестра аатынан биир сыл үлэлиир. 1984 сыллаахха Иркутскайдааҕы мединститукка үөрэххэ киирэн хирург, стоматолог идэтин ылан үрдүк категориялаах врач буолар. Онтон интернатураҕа сирэй, сыҥаах хирургиятын отделениетыгар үөрэнэр. 1990 сыл Эбээн Бытантай национальнай оройуонугар стоматолог бырааһынан ананан баран бэрт үчүгэйдик үлэлээн аптарытыаты ылбыта. Манна олоҕун аҥаарын көрсөн Сунтаар уолугар Тимофеев Иннокентий Иннокентьевичка кэргэн тахсан кыыс оҕолонон үөрбүттэрэ. Ол дойду уорааннаах тымныы дьиэтигэр оҕолоро тымныйан күн сириттэн күрэнэн аһыыны көрсүбүттэрэ. 1996 сыл төннөн кэлэн Якутскайдааҕы стоматологическай поликлиникаҕа үлэҕэ киирэн бу күҥҥэ диэри үлэлии сылдьар. Ийэлэрэ Светлана Викторовна ситиһиитэ элбэх. Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, доруобуйа харыстабылын бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын Российскай Федерация доруобуйатын харыстабылын министерствотын бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыта. Кэргэнэ Кеша биһиги күтүөппүтүн итинник ааттыыбыт милиция үлэһитэ, СССР ис дьыалаҕа министерствотын туйгуна, билигин мэрияҕа суоппар суос-соҕотох күннэрэ-ыйдара Володя Вовукка чоҕулуҥнаабыт уолчаан үөрэх киһитэ сүрдээх активист ситиһиитэ баһаам КВН-ҥа кыттан бүтүн Россиятааҕы оҕо лааҕырыгар Орленокка сынньанар чиэскэ тиксибитэ, бүтүн Россиятааҕы оҕо лааҕырыгар океаҥҥа Владивостокка сылдьан мистер КВН үрдүк аатын ылан аймахтарын төрөппүттэрин үөрдэр, үлэҕэ-үөрэххэ элбэх ситиһиилэрдээх, иллээх, чөл олохтоох дьиэ кэргэн. Эбэтин Натаалдьыйа аатынан сүрэхтэммит иккис кыыс Наташа 1964 сыл 35 күнүгэр төрөөбүтэ оскуолаҕа туйгуннук үөрэнэн оскуолатааҕы бочуот кинигэтигэр киирбитинэн дьоно киэн тутталлар. Эрдэ үлэһит буолаары Дьокуускайдааҕы потребкооперация техникумугар үөрэнэн 1987 сыл бүтэрэн общественнай аһылык технологиятын идэтин ылар. Үөрэнэ сылдьан Тааттаттан товаровед идэтигэр үөрэнэ сылдьар Мальчихов Владимир Иннокентьевичтыын бэйэ-бэйэлэрин сөбүлэһэн ыал буолан Сиэнньэ диэн уол оҕолоноллор. Бастаан Тааттаҕа олорон үлэлииллэр. Дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэтэн бэркэ үлэлии сылдьан эмискэ. Улаханнык ыалдьан уһуннук эмтэнэн үтүөрэр. Билигин Дьокуускайга олороллор, минньигэс астаах ыал мааны ийэтэ, эдьиийдээх балта барыанньаларын Наташкаларыгар астаталлар, соҕотох уоллара Сеня аҕатын курдук баара-суоҕа биллибэт сүрдээх сэмэй, культурнай, тактичнай, уу-чуумпу уолчаан. Дьокуускайдааҕы техническэй институту бүтэрэн программист идэтин ылан үлэлии сылдьар. Соҕотох оҕолоро үлэһит буолан аҕалаах ийэтэ үөрүүлэрэ муҥура суох. Күтүөт Володя ханна да үлэлээтин сирдэрбэт, ону элбэх бочуотунай грамоталары туоһулууллар. Бастыҥ аҕа олоҕун аҥаарыгар сүрдээх болҕомтолоох ийэ, кэргэн быһыытынан куруук үрдүктүк тутар. Иллээх дьиэ кэргэн чөл олоҕунан олороллор. Володя кэргэнин дойдутун олус сөбүлүүр буолан сайын аайы Суолаҕа тахсан олороллор, хайаан да дойдуларын ыраас салгыныгар кэрэ айылҕатын быыһыгар дуоһуйа сынньанан, эһэлэригэр окко көмөлөһөн, сир астаан, үөрэн-көтөн сайылаан, күүс-уох эбинэн куораттарыгар киирэллэр. Үһүс оҕолонон уол оҕо төрөөн дьонун үөрдүбүтэ, аҕатын аатын сүгэр Виктор 1965 сыл алтынньы үһүрбаҕас күнүгэр төрөөбүтэ. Дойдутуттан харыс халбарыйбакка, ол быыһыгар олоххо туһалаах араас үөрэхтэргэ үөрэнэн, үүт ас собуотугар маастар, телемаастар, мастер, коммунальнай хаһаайыстыба салаатыгар эмиэ үөрэммит, эмиэ да суоппар идэтэ элбиих элбэх, үчүгэйкээн бэйэлээх Эверстова Маргарита Васильевна диэн культурнай-сырдатар училищеҕа үөрэммит Кэбээйи кыыһа кэргэннээх, эһээ Виктор саамай таптыыр баар-суох кыргыттарын кытта кийиитин тэҥҥэ тутар. Үс оҕолоохтор. Виктор ыал дурда ыал турда-хахха оҥостор аҕата элбэх грамоталарынан, харчынан, сыаналаах малларынан наҕараадаланар, ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. Оҕолоро улахан уол Степа Дьокуускайга АГИКИга үөрэнэн актер кино и драмы диэн идэни ылбыта, үөрэнэ сылдьан сахалыы «Кэскил 2», «Көҥүл боотурдар» киинэлэргэ уһуллубута. Ол киинэлэри дойдутун дьоно бэркэ сэргээн көрбүт буолуохтаахтар. Кэлин Москваҕа ВГИК-кэ балтараа сыл продюсер үөрэҕин бүтэрэр. Билиҥҥи ыччат араас конкурстарыгар кыттан «Мистер Якутия», КВН-ҥа «Лучший игрок» диэн буолуталаан ылар аныгы ыччат интэриэһинэй олоҕунан олорор. Кыыстара Маша ЯГСХ-ҕа үөрэммитэ, Сандал үҥкүү ансаамбылын үҥкүүһүтэ, билигин ыал ийэтэ. Ийэлээх аҕатыгар эһэтигэр хос сиэн бэлэхтээн үөрдүтэлээтэ. Кыра уол Гриша убайдарын эдьиийдэрин утумнаан талааннаах ыччат үүнэн иһэр конкурстартан конкурстарга кыттан Санкт-Петербург лауреат третьей степени ылар чиэскэ тиксэн үөрэн-көтөн кэлбитэ. Оскуоланы бүтэрэн быйыл СВФУ филологическай факультетыгар киирэн үөрэнэ сылдьар. Дьэ итинник Маайалаах Виктор баар-суох уолларын ыччаттара олох киэҥ аартыгар тахсан саҥа саҕахтары арыйа сылдьаллара аймахтар барыларын үөрүүлэрэ. 1967 тохсунньу үһүрбаҕас күнү тостор тымныы саҕана төрөөбүт кыыстара Раайа олох ийэтин уутааҕы күлүгэ. Ньурбаҕа үлэлии сылдьан сайын уоппускабар кэлбитим. Маайалаах киис тиэрбиккэ ийэбин кытта дьукаахтаһан олорор этилэр. Олоппоско олорор биэс-алта ыйдаах бэрт ытанньах кыысчаан баара. Маайа бырааппын дьээбэлээн, бу ытанньах кыыһы эйиэхэ биэрэбин диирин кырдьыктанан ийэтин Ылыахха Райканы диэн хаайара үһү. Таптаан Райка Марайка диэн ааттыыр этибит. Райка эмиэ сүрдээх сэргэх спорка сыстаҕас этэ. Ордук хайыһарга, дуобакка, саахымакка дьарыктанара. Оскуолатын кэнниттэн Намҥа педучилищеҕа үөрэнэн начальнай кылаас учуутала буолан, Горнай улууһугар Бэс Күөлэ диэн дэриэбинэҕэ үлэтин саҕалыыр. Ити дойду суоппар уолугар Филиппов Роман Семеновичка үөрэҕин туттаран кэргэн тахсан дьиэ-уот туттан ыал буолаллар сүрэҕин туттарына. Кэлин Рая дойдутугар чугаһаан Аллараа Бэстээххэ кэлэн эмиэ дьиэ тутта охсон олороллор. Дьокуускайдааҕы пединституту кэтэхтэн үөрэнэн бүтэрэн Аллараа Бэстээх иккис нүөмэрдээх оскуолатын үрдүк үөрэхтээх учуутала. Саха Республикатын үөрэҕин министерствотыттан олохтоох үөрэх салаатыттан элбэх грамоталарынан наҕараадаламмыта, үрдүк категориялаах элбэх учуутал ыччакка үөрэххэ билии биэрэн ситиһиилээхтик үлэлиир, аҕалара Рома массыына уруулун ыһыктыбат кыһамньылаах суоппар, үс уол оҕолоох иллээх ыал, улахан уоллара Женя искусство эйгэтин киһитин Марк Жирков аатынан музыкальнай училищены кыһыл дипломунан бүтэрэн Казаннааҕы государственнай консерватория дирижерско-хоровой отделениетын үөрэнэн бүтэрээри сылдьар. Маны таһынан иккис үрдүк үөрэххэ Казаннааҕы государственный техническэй институт филологическай факультетыгар омук тылыгар ситиһиилээхтик үөрэнэр. Онон икки үрдүк үөрэҕи бүтэрэр соруктаах. Омук тылыгар практикалана таарыйа орган диэн орган диэн музыка үрдүк салаатыгар США-ҕа каникулугар үөрэнэр. Киэҥ билиилээх үрдүк категориялаах специалист буоларга кыһаллар. Аймахтар бары Женяттан элбэҕи күүтэр, эрэнэр оҕолоро. Орто уол Андрей саамай уһун уолчаан Майатааҕы гимназияны бүтэрэн, Дьокуускайдааҕы ХИФУ мединститутугар бэркэ ылсан үөрэнэ сылдьар. Бүтэрдэҕинэ оҕо бырааһа, педиатр буолуохтаах. Сайынын бириэмэни таах атаарбат, стипендиятыгар эбинэн, сирбэккэ-талбакка үлэлээн харчы булунар. Оскуолаҕа үөрэнэр кыра уол Сережка аҕатын уутааҕы күлүгэ, аҕатын курдук улахан массыынаҕа суоппардыыр баҕалаах, 1973 сыл тохсунньу 20 күнүгэр төрөөбүт саамай кыра кыыстарын Маайа бииргэ төрөөбүт эдьиийин Дуняны ииппит кырдьаҕас эдьиийдэрин аатын биэрэн Маайалаах Виктор оҕолорун Нина диэн сүрэхтииллэр. Ийэлэрэ куруук балыыһаҕа сытар буолан аҕатын батыһан улааппыт кыыс Уол оҕолуу бойобуой буола улаатан талан ылбыт идэтэ да оннук милиция үлэһитэ. Якыысхааҕа кэтэхтэн үөрэнэн юрист-правовед дипломнаах, милиция туйгуна бэлиэлээх, элбэх грамоталардаах «За отличие в службе МВД РФ» үһүс степенэ мэтээлинэн наҕараадаланан аҕатын улаханнык үөрдэн сылдьар. Дьокуускайга саҥа квартира ылан МВД линиятынан ситиһиилээхтик үлэлиир. Ийэлэрин бары үчүгэй хаачыстыбатын иҥэринэн үтүө ыал ийэлэрэ, хаһаайкалара, авторитеттаах үлэһиттэр. Дьэ итинник, Маайа барахсан оҕолоро, сиэннэрэ, бэйэлэрин кэмнэригэр толору эппиэттиир дьоһун олохтоох дьон ситиһиилээхтик үлэлии үөрэнэ сылдьаллар. Төрөппүттэрин баҕаларын толорон силис-мутук тардан, улуус-улуус аайы ийэ-аҕа ууһун тэнитэн, унаар буруону субутан кэнчээри ыччаттанан, дьоллоохтук-соргулаахтык олороллор. Мин балтыларым этэҥҥэ сылдьалларыттан аргыый сэмээр күлүкпэр имнэнэ үөрэбин. Сайылыкка Мохсоҕоллоох мыраан Киис сирбит маанылаах мырааныгар Мохсоҕоллооххо ыччат мустан оонньообут аҕай сирэ. Ыанньыксыт кыргыттар түүн Мохсоҕоллоох мырааҥҥа оонньуу барбатыннар диэн Дьөгүөрэп Микиттэ мыраан иччитэ чуумпу уубун уйгуурдаллар диэн кыыһырар, маҥан таҥастаах дьахтар мыраан тэллэҕэр иэйэн-куойан тыы сылдьар диэн куттаталаан кэпсиирэ. Хата этэр саас оонньууга көргө тардыһар улахан кыһамматтар. Мохсоҕоллооххо бу түүн маассабай оонньуу буолар диэн ыанньыксыт кыргыттарга уолаттар кэтэх тыаһа иһиирэн чыһыырдан илдьи тыыталлар. Оччоҕо кыргыттар лэппиэскэлэрин бурдуга эрдэ тардыллан оҥоһуллан бэлэм, уу харса суох баһылла охсор уокка оттуллар мутук бөҕө кыстанар. Оччолорго ынахтарын ньирэйдэрин кытта бииргэ туталлара. Ньирэйдэр эрдэ хомуллан ыамҥа бэлэмнэр, үлэ-хамнас эрдэ бүтэр. Микиттэ Эмиэ түүҥҥү сырыылара саҕаланна диэн мөҕүттэрэ. Тугун кыһалҕатыгар мөҕүттэн эрэрэ буолла. Кыргыттар ампаарга утуйаллара, ардыгар мин кинилэри кытта утуйарым, оччоҕо миэхэ хомуостаах ууну уурарбар соруйаллара. Түүн ааны аһан киирэллэригэр ампаар аана хап-хаачыгырас. Аан иэччэҕэр уу куталлара, оччоҕо хаачыгыраабат. Настаа миигин тугунан эмэ былааттыы-былааттыы илдьэ барара. Ол баран тугу оонньуурбут эбитэ буолла улаханнык өйдөөбөппүн. Биирдэ биһиги хотон кэннинээҕи кытахпытыгар балыгы көрөн омун-төлөн буолан Микиттэҕэ эттибит. Микиттэ оччолорго ыалдьар буолан үлэлээбэт этэ. Саас халаан уута халыйан хотон кэннигэр улахан кытах оҥороро уонна сайын уолан күөх ньаассын хойуу отунан саба үүнэн чалымнас уулаах ньирэйдэргэ бэртээхэй мэччирэҥ буолара. Арай биирдэ ол кытахпыт уута үллэҥнээн олорор. Ону дьиктиргии көрбүппүт, бөппөтөн улаһагырас собо бөҕөтө окко сөрөнөн үллэҥнэтэр эбиттэр. Хас да собону тутан Микииттэҕэ сүүрдүбүт, Микииттэ куулунан куйуур курдук оҥорон балыкпытын олорчу баһан ыллыбыт. Хата ол киэһэ хара диэни сиэбэккэ сылдьар дьоҥҥо улахан баахха Микииттэ буһарбытын тото-хана эмис балыгы сиэн дьоммут абыраннылар. Сайылык барахсан сэргэҕэ, сибэккитин арааһа, мохсоҕоллоох мыраан тэллэҕэр дьэдьэнэ, ойууругар таҕыстыҥ да отоно, үрэх кытыытыгар үүнэр үөт быыһыгар хаптаҕаһа элбэҕэ. Дьэдьэн үүнэн бустаҕына хайаан да көбүөрдээх лэппиэскэ оҥоһуллар. Дьэдьэннээх көбүөрдээх лэппиэскэ сиэххин баҕардыҥ да кэтэх тыаҕа сүүрэн тахсаҥҥын курууска дьиэни үргээн киллэрэҕин. Ол киэһэ дьоро киэһэ буолар. Хайа уонна майааһынньык, боярышник үүнэр да үүнэр. Ийэм майааһынньык отонун хомуйан Суоракка кутан сиэтэрэ тоҕо эбитэ буолла эмтээх дии саныыра дуу, син киһи сиир аһылыга эрээри уҥуоҕа элбэх буолара. Оо, сайылыгым барахсан үчүгэйэ бэрдээ, сибэкки быыһыгар сытан тооппоор аһыҥа сыр-сыр ырыатын истэҕин, тооппоор кырдьыктаҕын топ-толору күп-күөх истээх, кытарымтыйан көстөр дьэҥкир кынатын саратан оттон окко көттөҕүнэ тутан ылан хотуолата оонньоору эккирэтэн сырсан биэрэллэрэ биэриллэрэ. Оттон күһүн тымныы кыраай, кылгас эрээри өҥүрүк куйаас сайыныгар көтөр кынаттаах төрөөн-ууһаан бүтэн, оҕолорун көтүтэн, аны соҕуруу итии дойдуларыгар көһөҥө былыт аннынан ырааҕы ыллан ырыаҕа ылланарыныы табаһыт бырахпыт маамыкта быатыныы субуһа көтөллөрө. Сиргэ хагдарыйбыт окко сытан ол көһөҥө былыттар араас дьикти ойуулары оҥороллорун көрө-көрө ол былыттарга хатанан соҕуруу субуллар көтөрдөрү кытта дьикти кэрэ үчүгэй дойдуга тиийиэххин, онно олоруоххун, элбэҕи көрүөххүн, үөрэниэххин ыраланан, санаа ухханыгар уйдаран өөр-өөр чуумпуран сытаҕын. Оҕо барахсан ыра санаата хайаан да туолуохтааҕар бүк эрэнэр. Оо, ыра санаа, ыра санаа, киһини ханна-ханна тиэрпэтэҕэй. Санаторийга Кыһын эмиэ Маайака эбээлээххэ олоробут, ийэм Лэкиэс кыыһа Үстүүнэлиин субан сүөһүнү көрөллөр. Аҕам соҕотох ынахпыт сүүһүн охсон кэбистэ. Ааллаахха барарыгар өйүө оҥостон илдьэ барда. Биһиэхэ ынахпыт төбөтө туйахтара иһэ хаалла. Дохуот кэлиэр диэри сиир аһылыкпыт үһү. Аҕам ол ынаҕын этин сорҕотун бурдукка атастаһан аһаан-сиэн сылдьаахтаатаҕа, онто даҕаны төһө өр барара, барара буолла. Суол аһылынна да айаҥҥа тураллара, саас суол хаалыыта муус устар ыйга кэлэллэрэ, эрэйдээх сырыыны сылдьан тоҥон-хатан аччыктаан, суол атамааннарын да кытта анньыһан этэҥҥэ айаннаан кэлэрэ. Төгүрүк бааҥкалаах лампысыай кэмпиэт, биир оһумуой чэй кэһиитин аҕалара төһө эрэ харыстаан, оҕотун ахтан, ханна эрэ хоонньугар саһыаран соҕотох кыыһыгар миэхэ кэһиилэнэн ахтылҕанын бэлиэтэ гынан илдьэ кэлээхтиирэ буолла. Мин лампысыай кэмпиэт сиэн үөрүүм улахан. Биир сарсыарда эрдэ туран таһырдьа оонньуу таҕыстым. Дьыбардаах сарсыарда буолбут. Айан сыарҕатын куорамыгар ыйаастан хачайдана сылдьан тоҥ саах чочойо сытарыгар охтон тиэрэ таһылла түстүм. Сүрдээх лахса оҕо көхсүм хараҕын олох дьөлө түһэн дөйөн сыппахтаабыппын. Хата үс күн ыалдьан бэркэ чуумпуран сырыттым. Дьэ, ол охтуум түмүгэ билигин сааһырбытым кэннэ мэниктээбиппин билиннэрэр. Мин биир түбэлтэни өйдүүбүн. Ол кэмҥэ ханна олорбуппут эбитэ буолла? Эмиэ даҕаны Баһылаччаан оҕонньор баар этэ. Икки киһи кэлэн ыалларбытыттан ыйыталлар. Норуот өстөөхтөрүн кинигэлэрэ бааллар дуо? Ордоотоон, тойомсуйа ыйыталларын Баһылайчаан сөбүлээбэтэ быһыылаах кыыһыран бэйэлэрин курдук ордоотоон улаханнык кэпсэттэ. Мин куттанан остуол муннугар лыкыйан олоробун. Дьонум суохтар этэ бука үлэлии сырыттахтара. Кэлин билбитим норуот өстөөҕө суруйааччылар диэн Кулаковскайы, Неустроевы, Ойуунускайы ааттыыллар эбит. Олох хойукка диэри ол бобуулаах суруйааччылар кинигэлэрин харахпытыгар да көрбөт этибит. Арай төрдүс кылааска үөрэнэрбэр тот кутуйах уола Суосун арамааҥҥа уот арамаан, халыҥ да халыҥ былыргы сириибинэн суруллубут Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй кинигэтэ баарын ааҕарын көрөрүм. Оттон били кэлэ сылдьыбыт дьоммут норуот өстөөҕө суруйааччылар кинигэлэрин ыалтан булан уоттуур хампаанньа дьоно үһү. Сайын барахсан ааһа охсон күһүммүт кэллэ, от-мас саһаран түүнүн хаһыҥ түһэн, күнүһүн өксүөннээх хахсаат тыалынан супту үрэн киһи тоҥор, сирбит күннэрэ үүннүлэр. Итинник күннэргэ тоҥору аахсыбакка, таһырдьаттан киирбэккэ, кыһыҥҥыга бэлэмнэнии, иппэй-таппай үлэтигэр илии-атах буолан, быыска оонньоон, тымныйан ыарыйдым. Быйыл оскуолаҕа үөрэнэ барыахтаах этим. Ону баара санаторийга уган кэбистилэр. Онон быйыл оскуола быраһаай. Санаторийбыт дэриэбинэ хаба ортотугар кулууп кэннигэр турар. Бу санаторийга араас сиртэн ыарахан сөтөллөөх, көннөрү тымныйан тыҥаларыгар оҕустарбыт дьон сыталлар. Кинилэри хосторунан аһыырга остуолунан араараллар эрээри бары бииргэ сылдьаллар. Майаҕастыырап диэн хос аата, эбэтэр поэт буолан бэйэтэ ылыммыт аата псевдонима, дьиҥ араспаанньата Захаров Иннокентий Романович, Созин Дайыла кыыһын кэргэнэ, Суолалар күтүөттэрэ баара. Кинини чуолкайдык өйдөөн хаалбыт түбэлтэм маннык. Арай биирдэ сорох Дьон ханна эрэ барбыттарын кэннэ майаҕас туумбатын ойоҕоһун илииттэн баран химическэй харандааһынан аһары ыраас буочарынан уһун хоһоон суруйбуттар. Биир турбут-олорбут синньигэс уһун кубархай сирэйдээх эдэр киһи ол хоһоону миэхэ үөрэтэр. Ону мин аһылык кэмигэр дьоҥҥо ааҕан биэриэхтээх үһүбүн. Хоһооммутун үөрэтэ охсон кэбистибит, түргэнник иҥнигэһэ суох үөрэппитим иһин учууталым миигин хайгыыр да хайгыыр. Киэһээҥҥи аһылыкка мин хоһоон ааҕыахтаахпын учууталым үөрдэ көтүтэ биллэрдэ. Дьон бары күө-дьаа буолан сэргээн ытыстарын таһыннылар. Мин хоһооммун харса суох ааҕан субурутан кэбистим. Төһө эрэ хайҕанабын диэн эрдэттэн үөрэн турдахпына, доҕоор, иккис остуолга олорор майаҕас кыыһыран ахан турда остуол уҥуор олорор учууталбын сирэйгэ саайбат дуо? Остуол уҥуор маҥаар аһы-үөлү тоҕута анньыһыы, сутуруктаһыы, уолуктаһыы, этиһии кытаанаҕа буолла. Айдаан! Ким араартыыр, ким күөдьүтэн биэрэр, мин куттанан туохтан буайдаан тахсыбытын оччо өйдөөбөккө элээр-мэлээр көрүтэлии турдахпына биир хоско сытар дьахталларым илдьэ бардылар, хата мөхпөтүлэр. Тугунан ити аймааммыт бүппүтүн өйдүүр суох, айдааммыт бүппүтүн өйдүүр суох. Оттон Майаҕа сөһүргэммитэ манныктан. Майа уола майаҕас, этэр тыла сайаҕас, уһаат уута быһаҕас, баара-суоҕа биир ыаҕас. Ону толор майаҕас, көмүлүөк оһох иһэ кыараҕас, баппат икки хардаҕас, олбуор аана аһаҕас, киирэн кэллэ тыһаҕас, ону таһаар майаҕас. Кырабаат орон кыычыргыыр, көбүөр суорҕан көппөҥнүүр, чуулаан аана аһаҕас, ону бүөлээ майаҕас. Уһун хоһоонтон өйбөр ордон хаалбыт сарыкаалар итинник. Кэлин Арбита поэты тилиннэрэн хоһооннорун хомуурунньугун таһааран киэҥ араҥаҕа дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрбиттэрэ. Оттон ити хоһоон Арбита суруйбут хоһооно буолан хомуурунньукка киирбит дииллэр. Сыыһа истибитим дуу. Кыбыстыам иһин түбэһэн аахпатаҕым, булан көрүөх баара. Оччотугар саҥа тиллибит Арбита поэт хоһооно буоллаҕына, бастакынан дьоҥҥо ааҕан иһитиннэрбит мин буоларбар тиийэбин дуо? Киһи да күлэр. Санаторийбытыгар Карл Карлович Байкалов кэргэнэ Елена Иннокентьевна сиэстэрэ хаһаайканан үлэлиирэ. Эбиэт кэнниттэн утуйар чааска мин олох утуйбаппын. Ол иһин Елена Иннокентьевна иһэр бороһуокпутун бороҥ өҥнөөх, саахар амтаннаах кыракый ыйааҥҥа ыйаан кумааҕыга кутан биэрэрин мин суулааччы буолабын. Санаторийга сытар дьахталлар быысапкалыырга, куруһуба баайарга үөрэтэ сатыыллара. Киһилэрэ ону оччо сэҥээрбэт дьарыгым эбит, хата бэйэлэрэ сыттык, бырасыына куруһубатын баайан миэхэ бэлэхтээбиттэрэ. Оччолорго ол улахан муода этэ. Тоҕо эбитэ буолла? Хайа бэйэлээх этиитинэн тутуллубута буолла. Дэриэбинэ хабар тотуга турар санаторийга республика бары муннугуттан үөрэхтээх да үөрэҕэ да суох араас идэлээх дьон эмтэнэллэрэ буолуо да, бу санаторий суола олохтоохторугар ыччаттарга содулула улахан. Араас бэйэлээх үрдүк үөрэхтээх дойдуларыгар туһана аҕалыах ыччаттар олохтон эрдэ туораабыттара. Бу ыарыы уһун сылларга элбэх киһи олоҕун быстаҕа. Санаторий ол дьиэтэ өргө диэри оҕо тэрилтэтинэн хонтуора дьиэтинэн турбута. Бу дьиэ миэхэ куруук курус санааны көбүтэрэ. 200 сыллааҕыта син көтүрбүттэр этэ. Бука сууллаары гынан көтөрүлүннэҕэ. Оттон дэриэбинэ биир маанылаах тутуутун лааҕыр дьиэтин көтөрө охсон кэбиспиттэрэ ыраатта. Кэлин холхуостары бөдөҥсүтэр дьаһал баара. Ол саҕана лааҕырбытын көтүрэн, Өлөчөйгө илдьэн уопсай дьиэ гыммыттара. Оннуттан халбарыйан уһаабатаҕа умайан хаалан, дьон дьиэтэ суох хаалбыттара. Бу лааҕыр дьиэҕэ республика бары муннуктарыттан оҕолор кэлэн сынньанан бараллара. Биһиги дэриэбинэбит ол ааспыт сылларга түөрт сааттааҕа. Дэриэбинэ ортотугар баар улахан саатка пионерскай этэрээттэр араас оонньуулары тэрийэллэрэ. Ол саатпытыгар карусель, хачыаллар, коньюктар бааллара. Оҕо аймах оонньообут аҕай саада. Дэриэбинэ биир кэрэ көстүүтэ. Биһиги төрдүс кылааһы бүтэриэхпитигэр диэри турбута. Билигин ол сааттан тобоҕо аҕыйах куурбут-хаппыт хатыҥ баар. Отутус сыллардаахха мооруктар республикаҕа биллэн-көстөн аатыран олорбуттара. Хотоннорун эркинин оппуоханан сотоллоро, муостатын сууйаллара үһү. Хотоннорго кытта телефон баара. Алтыонус сылларга диэри телефонунан туһаналлара. Оттон аҕыһуонус тоҕуонус сылларга мин өйдүүрбүнэн дэриэбинэ үрдүнэн биир эрэ телефон оскуолаҕа эбэтэр хонтуораҕа баар буола сылдьыбыттаах. Хата билигин ыал аайы телефон киллэрбиттэр. Аны гаазтаналларын кэтэһэллэр. 2011 сыллаахха сайын Суолаҕа Апросимова Тамара улаханнык ыалдьа сытарыгар көрсө бара сылдьыбытым. Куораттан тахсан ыарыылыы сылдьар эдьиийэ Маруся киһини билбэт буолан сытар диэн дьиэҕэ киллэрбэтэҕэ. Марусяны кытта оскуолаҕа бииргэ үөрэммиппит. Кини үөрэҕэр балай да үчүгэй этэ. Аҕата Баһылай Уйбаарыс Убаарыскай оҕуруотчутунан үлэлээбитэ, ийэтэ кэргэнигэр көмөлөһөн оҕуруотчут эбитэ буолуо. Кэлин интернакка үлэлии сылдьыбыт убайа Густав киномеханик этэ. Оччотооҕу оҕолорго киинэ көрөргө биэс харчы көстүбэт, ол иһин кулууп оҥкучаҕар саһаҕын, онтон киинэ буоллаҕына оҥкучахтан оронон тахсан экран кэнниттэн көрөҕүн. Ону билэн киномеханикпыт таһырдьа үүртэлээн кэбиһэрэ. Үүрүллэн да баран түннүгүнэн көрө сатаан быһа хоочугураһан тахсарбыт. Аны түннүктэри Плакаттарынан сабан кэбистэхтэринэ олох да мэлийэҕин. Биирдэ уолаттар киинэ көрдөрөргө уот биэрэр таһырдьа турар мотуорга мас кыбытан мотуорбут алдьанан өр кэмҥэ киинэ көрөртөн бары да маппыттаахпыт. Мин ийэм Уваровскайдар киис тиэрбиккэ олордохторуна ийэлэригэр этэрбэс, үтүлүк тигэр, арыт арыы биэрдэҕинэ Мин босхо киинэ көрөр толору бырааптана түһэрим. Киномеханик хамнаһа да кырата, былаанын толорор кыһалҕалааҕа да биллэр. Маруся сэттиэ бүтэрээт куоракка финансовай техникумҥа үөрэнэ барбыта. Эрдэ үлэһит буолан аҕалара өлбүтүн кэннэ балтыларын иитиспитэ. Дойдутун уолугар Апросимов Аркадийга, Туллай уолугар, кэргэн тахсан куоракка мааны ыал тапталлаах ийэтэ эбэтэ аҕата, эһэтэ эбэтэ буолан үчүгэйдик олороллор. Маруся кыра балта Роза врач, оҕолоох-уруулаах ыал ийэтэ. Оттон бу Тамара дойдутун уолугар Апросимов Коляҕа кэргэн тахсан бэрт үчүгэйдик кыах ыал буолан, оҕолорун үөрэттэрин ыал оҥортоон дьоллоохтук олорон иһэн ыалдьан, киһини билбэт буолан сатаахтыыр, онон кыайан көрсүбэтэҕим. Марусяны кытта ону-маны кэпсэтэ түһэн баран төннөн иһэн Захарова Ааныскалаах олбуордарыгар өйөнөн туран элбэҕи элбэҕи эргитэ санаан өйбөр хаалбыт убайым үөлээннээхтэрин, бэйэм бииргэ оонньообут оҕолорбун курус санаанан ахтан син өр турбутум. Дэриэбинэ уу чуумпу, дьон үксэ оттуу барбыт, дьөрү ыт да үрбэт. Уруккута тигинээн-таҥынаан турбут дэриэбинэм тоҕо эрэ бороҥнуҥу өҥнөнөн курус санньыар санаанан кууһар, ол да буоллар дойду барахсан чэгиэн ыраас салгына сүрэҕи уоскутара. Оскуола, үөрэх Кэтэһэн-кэтэһэн дьэ оскуолаҕа бардым. Ити 1948 сыллаахха этэ, 10 сааспын туоламмын бастакы кылааска үөрэнэр буоллум. 8 саастаах оҕолор ньолубуойга үөрэнэллэр. Маҥнайгы кылааска бары даҕаны хойутаан оскуолаҕа киирбит эбиппит. Белолюбскай Федя, Сокольников Володя, икки Гаврильева Зиналар, Сосина Зина, Кононова Зина, Тастыгина Маайа. Букварь ахсаан кинигэлэрин тэтэрээттэри биэрдилэр, онтуларбын орогуоһа куулунан тигиллибит суумкабар угуталаан кэбистим. Оскуолаҕа киирэр аан таһынан көрүдүөр хаҥас өттүгэр баар хоско остуорастыыр Татыйаас Матвеева кыыстаах уолунаан олороро. Кыыһа Тамара, уола Вася, кыра уол. Оскуолаҕа үөрэнэллэрэ, улахан уола онно суох этэ, кэлин Сангаарга шахтерунан үйэтин тухары үлэлээбитэ диэн кэпсииллэрэ. Татыйаас остуорастыырын таһынан интернакка повардыыра, интернаппыт оскуола иһигэр көрүдүөр уҥа өттүгэр улахан хоско баара. Интернакка аҕалара эбэтэр ийэлэрэ суох оҕолор олороллоро. Кинилэр астарыгар таҥастарыгар ымсыырар дэтиим, бүлүүһэҕэ мас арыытын кутан сааҕырдаан биэрэллэригэр хара килиэби уймаан сииллэр. Оччотооҕу туох да булкааһа суох дьиҥ ыраас подсолнечнай арыы эчи сыттыын үчүгэйэ бэрдэ. Таҥастарын көрүөҥ этэ, кыргыттар муус маҥан түөсэҥкэ диэн ааттанар хаатыҥка кэтэллэр, хаатыҥкалара киртийдэҕинэ бурҕаҥныы сылдьыар диэри миэлинэн сотоллоро. Маҥан саҕалаах манжеттаах кугас школьнай форма ырбаахы биэрэллэр, онно маҥан хара фартуктаахтар. Кыһын кэтэллэригэр милииссийэлэр киэннэрин курдук барааҥка оһонноохтор, таҥас оройдоох сиэрэй сэгиэйкэ тулалаах истээх бэргэһэлээхтэр. Дьэ итии таҥастарыгар ымсыыран сордонуллара. Мин дьонум итинник маанытык таҥыннарар кыахтара хантан кэлиэй? Харчылара суоҕа, сыл бүтүүтэ дохуот диэҥҥэ ынах иһэ, туйаҕа төбөтө, арыы бурдук ылаллара. Ити астарын кыһын нэһиилэ тириэрдэр кыһалҕалаахтара эбитэ буолуо. Биир күн интернакка хара араадьыйа иһигэр киһи ыллыырын көрөөрү катушкаларын ыһан кэбистибит, сатаан хомуйбакка интернат уолаттара кыргыттара сарсыныгар линиэйкэ иннигэр мөҕүлүннүлэр. Инньэ гынан цивилизация биир көрүҥүн ыстахпыт ол. Тугу үөрэтэллэрин оччо-бачча өйдөөбөт эбиппин, арай учууталбыт Бурнашов Андрей Васильевич дуосканы икки аҥыы арааран миэлинэн суруйар, бииригэр комсомоллар, кыһыл буойуттар, иккиһигэр бандьыыттар куһаҕан дьон ааттарын. Урукку суруйааччылар романнарын кэпсээннэрин аһары үчүгэйдик кэпсиирин уу чуумпутук олорон истэрбит. Уруокпут бүтэ охсон салгыытын аныгы сырыыга истээри олус кэтэһэрбит. Ырыа уруогар ыллаары гыннаҕына Сокольников Володя күлэрэ киирэр идэлээх. Сүүрүк курдук чаарыылан-чаарыылан күлэн күһүгүрэтэр. Эһэтин курдук ниириилэн-ниириилэн күлэр. Эдэр оҕолор турдубут-турдубут күлэн күһүгүрэтэн бэрт нэһиилэ ыллаан бүтэрэр. Түмүк тахсара чугаһаан ыктаҕын эрэ биирдэ ыллыыр. Учууталбыт син сыана туруорар. Хайа итиччэ ыллаабытыгар баһыыба курдук. Оттон Володя дьиэтигэр интернакка кэллэҕинэ күөмэйин илиитинэн анньа-анньа дьириһитэ ыллаан күннээччи. Тулаайах буолан ситэ үөрэммэтэҕэ эрээри хоһоон суруйар поэт буолбута Володя хоһоонноро хаһыаттарга куруук бэчээттэнэр этэ. Араа хоһоон хомуурунньуга кинигэлээх буолуохтаах. Атах испит. Мин дьонум Абалаах таһыгар Атах испит диэн сиргэ субан сүөһү көрөн дэриэбинэттэн көс ыраах олороллоро. Ол иһин мин Тихонов Синялаахха дьиэлэнэбин, хас да ыал, Мээтэрэлээх, Түмэппий Апросимов, Амыйыысаптар, кинилэргэ дьукаахтар. Хассыа да Сенялыын сиирбитигэр анаан, уолга улахан бүлүүһэҕэ күөрчэх уурара. Күөрчэхпитин ортотунан сурааһыннаан баран сиирбит ким да ол кыраныыссаны кэһиэ суохтаах, кэһэлиннэҕинэ улахан айдаан, мөккүөр буолара. Уһун өрөбүлбүт саҕаланна. Аҕам миигин ыла тараах күрдьүгэс дьүһүннээх улахан оҕуһунан кэллэ. Оҕуспут ат курдук муоһаланар, сүүрэн бэдьэйэн ханнын тыаһа хал-хал гынар. Ол курдук дэлби иһэ сахсыллан, ыһылыннаран кэбиһэн сыарҕабыт сыҥааҕын буоратара. Мин каникулга баран иһэр киһи онно эрэ кыһаммаппын, үөрүүм улахан. Ырыа-тойук бэрдинэн дайдаран, кул-хал түһэрэн айаннаан бөҕө иһэбин. Киэһэ хойут тиийэбит, Көмүлүөк оһох ураатыттан кыым ыһыллан олорор. Дьиэбэр киирэбин эт буспут, алаадьы астаммыт сыта эчи минньигэһиин. Киирээт суумкам дуомун уҥа орон түгэҕин диэки кыыратан кэбиһэбин. Хайа үөрэххэ хайдаххыный? ийэм ыйыта тоһуйар. Ээ, биэс куһаҕаннаахпын диибин. Куһаҕаныҥ тоҕо итиччэ элбэҕий диэн туоһулаһа ыйыталаһа барбатылар. Сарсыныгар ыалбыт оҕонньор Бүөтүккэ диэн быһыылааҕа киирэн хайа оҕоҕут үөрэҕэ хайдаҕый? диэн ыйытар. Ээ, биэс эрэ куһаҕаннаах диир ийэм. Ээ, бу абааһыҥ үөрэҕэ үчүгэй эбит дии диир. Мин киһи эрэ буолларбын биэс куһаҕан Тоҕо үчүгэй үөрэх буоларын сөҕө санаатым. Баҕар оҕонньор алҕас истибитэ дуу, олох да үөрэммэтэхпин быһыылаах, бэйэтэ да баара-суоҕа биэс предметини, ол да буоллар эрэллээх государственнай үс-түөрт сыаналарынан бүтэрэммин эһиилигэр иккис кылааска үөрэнэр буоллум. Атах испит Абалаах санаторийын таһыгар баар алаас дьонум субан сүөһү көрүүтүгэр үлэлээн өр сылларга ити алаас илин өттүгэр сыыр үөһэ ойуур иһигэр баар өтөххө кыстыыллара. Сүөһүнү кыс таһаарарга бэрт табыгастаах сир. Сүөһүгэ сиэтэр отторун чугас-чугас алаастартан тиэйэллэрэ, угут дьылга атах испиккэ от бөҕө үүнэрэ, ортотугар баар булгунньах тула уонна соҕуруу өттүнэн тумуллаан киирбит сыыр кэннинээҕи куоллаҕайга баар кыра да буоллар дириҥ, ыраас уулаах күөл тула оттууллара, алаас илин өттүгэр бурдук ыһаллара. Кэлин Дьөгүөрэп Микиттэлээх дүөдэ үрдүгэр бэйэлэригэр сөп балаҕан туттан олорбуттара. Дүөдэҕэ сүөһүлэрин уулатар этилэр да, тураҥнаах буолан сүөһү сөбүлээбэтэ эбитэ дуу, алаас күөлүгэр уулатар буолбуттара. Ол күөлтэн аһыырбытыгар муус ылаллара. Балаҕан тутуохтарыгар диэри дьукаахтаһан олорон Микиттэ миигин оҕотун курдук таптыыра. Оччолорго саҥа холбоспут иккис кэргэнэ Татыйаас ыарахан этэ. Балтыгытын ытаппакка, дьээбэлээбэккэ илдьэ кэлээриҥ диэн Микиттэ уолаттарыгар Артыамнаах Аппуонньаҕа этэр буолара. Ол иһин буолуо, өрөбүлгэ оскуолаттан дьиэбитигэр кэлэрбитигэр дьиэм чугаһаата да, Артыамы мөхтөрүөхпүн баҕардахпына улаханнык ытаабыта буоларым. Кини миигин Оппуонньа курдук атаахтата барбат этэ, оройбун тобулара. Биир үксүн били ох саа оноҕоһунан ытыллыбытын умнан биэрбэт этэ. Тулаайах оҕо диэн дьон аһынарын үчүгэйдик туһанара. Оппуонньа бэрт сымнаҕас киһи. Сылайдым диэт сиргэ олорунан кэбистэхпинэ миигин сүгэн, сыһан-соһон биэрээхтиирэ. Хаан туутары эппэккэ бары халаммын толороохтуура. Мин улаатан быраас буоллахпына кини төбөтүн кынньаҕарын үчүгэйдик эмтээн көннөрүөх буоларым. Оппуонньа наһаа үчүгэйдик ыллыыра. Сыанаттан түспэт бэйэтэ артыыс, үлэһит үтүөтэ. Үөрэммэккэ холкуос үлэтигэр миккиллибит аҕай киһи. Дьоно үөрэттэрэ да сатаабатахтар. Аҕата эрдэ өлөн дьиэтигэр аҕатын оннугар быраатын, балтыларын иитиһэр киһилэрэ этэ. Кэлин ыал буолан да баран уу чуумпу олоҕу олорбокко, эдэр дьахтар халанын толоро сатаан кылгас үйэлэммит киһини хата быраата ыарыылаабыт. Билигин кини оонньоон-көрүлээн, үлэлээн-хамсаан ааспыт дьоллоох кэмнэрин аҕалыы, амарах сыһыанын, киэҥ-куоҥ холку көҕүстээҕин, сытыары сымнаҕас, көнө, судургу майгытын умнубат буоламмын махталын бэлиэтэ оҥорон кини Балтым диэбит балты киһи мин бу ахтыыбар суруйан тиһиэм этэ даа. Оттон Артыам убайым барахсан олох кыра сааһыттан тулаайах хаалан, ийэ-аҕа тапталын билбэккэ улаатан, хомолтотун хоргутуутун баҕар куруубай да оһоҕостук таһаарар эбитэ буоллаахтыы ээ. Улаатан суоппар үөрэҕэр үөрэнэн ыал буолан суолатыгар үлэлээн-хамсаан олорбута. Аҕам тулаайах хаалбыт эдьиийин оҕотун аһынара. Ньирэйдээх ынах биэрэн сүөһүлээбитэ. Биирдэ ийэм мин сайын оттоһо кэлэрбэр бырайыас харчытын мунньуммутун аҕам ыйытыга суох ылан Артыамҥа мотоцикл ылынарыгар биэрбит. Инньэ гынан айдаан тардыллан мөҕүллүбүт. Оттон убайым быраатым сыырдаҕына таҥаһын таах устан биэрэрэ. Чэ, баҕар өһүргэнэр киһи өһүргэннин, мин санаабар Артыам муҥнааҕы ыал аҕатын быһыытынан кэргэнэ үчүгэйдик туппатаҕа. Ол да курдук мөлтөхтүк көрүллэн-харайыллан анараа дойдуга бараахтаабыт курдук дьон да кэпсиир. Оттон оҕолоро аҕаларын аатын сүгэллэрин да быһыытынан ахтан-санаан ааһар инилэр. Оҕолорго этиэхпин баҕарабын. Күн сирин сырдыгын көрдөрбүт, айбыт аҕаҕыт аатын сүгэргит быһыытынан түбүктээх үлэттэн олохтон соло булан, саатар биирдэ көмүс уҥуоҕа көмүллүбүт сиргэ сылдьан, тыыннаах сир симэҕэ сибэккиттэн быһа тардан ууран, төбөҕүтүн хоҥкутан санаан ааһыҥ диэн. Убайым барахсан дьонугар-сэргэтигэр сирдэрбэккэ үтүө суобастаахтык механизатор быһыытынан үлэлээн-хамнаан, ыал аҕатын бары кыһалҕатын толорон, бу орто дойдутугар олорон ааспыта. Арай биир киэһэ Микиттэ от көтөҕөн киллэрэн оһох кэннигэр чөмөхтүү ууран кэбистэ. Сарсыарда кыһыл оҕо ытаан бэбээририттэн уһуктан кэллим. Хаҥас диэки оһох кэннин быыс тардыллыбыт ол кэннигэр дьахталлар киирэллэр-тахсаллар. Мин оҕону көрөөрү сүүрэн тиийбиппин үүрэн ыыттылар. Татыйааспыт уол оҕоломмут. Оҕо муҥнаах биирин да туолбакка сайын өлөн хаалбытын дулҕа алааска кистээбиттэрэ. Ол оҕону наһаа аһыйбыппын өйдүүбүн. Татыйаас кэлин биир уол икки игирэ кыргыттары төрөппүтэ. Аҕалара Микиттэ кыргыттара улааталларын көрүөн наһаа да баҕарара. Ханна баар кыргыттара кыраларыгар өлөөхтөөбүтэ. Атах испит киһи сүрүн кутун тутар сир. Мин санаабар саас манна эрэ эрдэ кэлэрэ. Алаас сыырын сирэйэ ууллан, тоҥ буору тоҕу силэйэн ньургуһун үүнэн, Айылҕа биир кэрэ көстүүтүнэн хараҕы сымнатара. Кэҕэ кыылбыт этэн-тыынан чоргуйан, эрдэ дуу, хойут дуу этэринэн хайдах да дьыл буолуоҕун дьон түстүүллэрэ. Айылҕа быйаҥыттан атах испити матарбатах сирэ. Алаас халдьаайы кырдалыгар үүнэр чочунааҕы үргээн үөрэн-көтөн кэлэр биэт чугастааҕы алаастар быыстарыгар дьэдьэн быысаһа сытар дулҕа алаас үөтүн быыһыгар кытара буһар хаптаҕас, ойууругар таҕыстыҥ да отон. Бу маанылаах алааска олорорбутун олус сөбүлүүрүм. Ол да иһин хойукка диэри түүлбэр көрөрүм, ахтарым. Билигин да баран көрөн кэлбит киһи баар ини. Долгуйар Дьокуускайга айан. Хас сыллаахха эбитэ буолла, окко киириэх иннинэ от үлэтэ бүппүтүн кэннэ дуу, эмиэ да сайын үгэнэ курдук этэ, аҕабын кытта куоракка Янииткэ көрдөрө кииристим. Аҕам куоракка киллэрэн сүөһүтүн өлөрөн баран этин атыылыахтаах, хас да буолан киирэн иһэллэр. Биир куоракка үөрэнэр дуу, үлэлиир дуу киһи миигин дьээбэлээн тахсар. Кини ким эрэ сиэнэ үһү. Ким сиэнэ буоларын умнубуппун. Алын Бэстээххэ сынньанар сынньана сыннаран кэллибит. Аллараа биэрэккэ киирэр аартыкка хойуу лабаалаах улахан бэскэ бэлэх биэрэллэр эбит. Таҥас сыыһын арааһын ыйаан салыбыраппыттар. Били эдэр киһи миэхэ ыаҕайалаах арыгын ити бэскэ хайаан да бэлэх биэрэҕин диир. Оттон мин ыаҕайалаах өйүө арыыбын бэлэх туһах биэрэн ыйыыр санаам суох. Борохуоппут кэлбэккэ, биэрэккэ хонор буоллубут. Улахан дьон сүөһүлэрин таһаҕастарын харабыллаан хантан утуйуохтарай, кутаа оттон баран олороллор. Хасыа да сырдаан туман көппүтүн кэннэ борохуот иһэр диэн хаһыытастылар. Мин көрө сатыыбын да туох да суохха дылы. Иһэр ааттаах борокуоппут кэлэр аата суох. Кэмниэ кэнэҕэс хомнуо, хойут дьэ биллир-баллыр тыаһаан кэллэ. Аата кыһыл борохуот диэн үһү. Биэрэккэ сүгүн тиксибэккэ улахамсыйбыттыы аҥнан-бохтон хаһыытаан тоҕо баран нэһииччэ тигистэ. Соһо сылдьар улахан баарса диэннэригэр киһилиин-сүөһүлүүн тиэллэн, көлүөһэ салбахтарынан ууну ытыйан боллурҕатан улаҕата көстүбэт эҥсиллэр элиэни мэндээрэ устар уу чуумпу уутугар сыыллара уйдаран куораппыт диэки уһуннубут. Өлүөнэ өрүс эҥсэн түһэн улаҕата биллибэт нэлэмэн киэҥ иэнэ, түгэҕэ көстүбэт дириҥэ өрүс диэни көрө илик оҕону сөхтөрдө аҕай. Биир нуучча дьахтара мас уһаакка угуллубут оҕурсуутун атыылыыр. Эчи бу сыта сымара үчүгэйэ бэрдиин, ымсыыран турарбын көрөн бу буолуо аҕам икки оҕурсууну атыылаһан биэрдэ. Сиэри ытыран ылбытым доҕоор, аһым сыраан курдук пырк гына түстэ. Оо, эчи куһаҕан даҕа сэбиит, аҕам көрбөтүгэр Өлүөнэ эбэ түгэҕэ көстүбэт уутугар кыыранан кэбистим. Билигин сахалар улуу нуучча норуотуттан үөрэнэн кылгас сайыҥҥа көрөн-харайан биэбэйдээн үүннэрин остуол маанылаах ааһа оҥостон сиир буолбут аспытын оҕурсууну, оччотооҕу тыа түҥкэтэх уонна уоннаах орой мэник кыыһа нуучча тоҕуоруһан олорор куоратыгар аан маҥнай борохуот аалынан айаннаан иһэн ол мааны аһы олох ахсарбатахпын санаан билигин бэйэм үүннэрэр оҕурсуубун тууһуурбар ол сирбит икки оҕурсубун куруук санаан сонньуйан ылааччыбын. Устан сыылларын хойуу талаҕынан саба үүммүт арыылары син ааһыталаан иннибит диэки баран иһэбит. Борохуот көлүөһэтин салбахтара ууну ытыйан эрэһэ долгуҥҥа долгуна ыраахха диэри эриллэ-эриллэ ханна эрэ тиийэн уостан сүтэн хааларын одуулаһабын. Өрүс хантан саҕаланарын, ханна тиийэрин, ханна тиийэн бүтэрин билиэхпин, көрүөхпүн баҕаран хойут артыыс буолан Саха сирин уһаты-туора отугас турга бырадьаагы сылдьан сылдьыам тардан буолуо ханна эрэ кый ыраах дойдуга барыахпын баҕаран ыра санаа ухханыгар ылларан өр таалан турабын. Куорат көһүннэ диэн хаһыы мин ыра санаабын сайҕаан куораты кыра көрө охсоору борохуот биир өттүгэр сүүрэбин. Оччо чуолкайа суохтук туох эрэ тутуулар ыраах көстөллөр быһыылаах, арай ыраас уу чуумпу халлааҥҥа көбүс көнө буруо тахсарын көрөн биһиги курдук оһох оттор эбиттэр ээ диэн уруургуу көрдүм. Били эдэр киһим тиийэн кэллэ уонна куолутунан мүчүҥнүү-мүчүҥнүү этэр куоракка саҥа киирэр оҕоҕо сибиинньэ эмэһэтин сыллаталлар, көрөөр эрэ биэрэккэ сибиинньэ сиэппит киһи баар буолуо. Куоракка саҥа кэллим диэн этиэм суоҕа буоллаа дьэ. Бу оҕо саҥа кэллэ диэн мин этэн биэриэҕим. Кыһыылаах да киһи. Дьэ биэрэккэ тигистибит, оччо итэҕэйбэппин эрээри сэмээр сибиинньэ сиэппит киһи баарын суоҕун кэтиибин. Киров уулуссатыгар диэн үһү. Салҕааһыннаах улахан балаҕан дьиэлээх ыалга түстүбүт. Ол ыалга тыаттан киирэр дьон түһэллэр эбит, балаҕан иннигэр тутуута элбэх. Сарайга маарынныыр ампаарга эмиэ хоноллор эбит. Манна хаартыһыттар эмиэ түһэр сирдэрэ буолан, түүнү быһа хаартылаан силиктэһэллэр быһыылаах. Сарсыныгар улахан дьон бары бэйэ-бэйэлэрин наадаларынан бардылар. Биир бүрэ көрүҥнээх кута-мата кыыс дьиэлээх хотун соруйуутунан миигин балыыһабар көрдөрө илтэ. Балыыһабытыгар тиийэн биэрбэппит, маҕаһыыны кэрийэбит, ырбаахы ылан миэхэ кэтэрдэн мээрэйдиир. Тоҕо миэхэ кэтэрдэрин өйдөөбөппүн. Сороҕор биһигини маҕаһыынтан үүрэн таһаараллар, балыыһаҕа хаһан тиийэбит диэн бууннаатым быһыылаах, дьэ, балыыһабар тиийэн бырааска көрдөрөн рентгеҥҥэ түһэн үчүгэйгин дэттэрэн бардыбыт. Кыыһым син биир ону-маны кэрийтэрэн дэлби сылайан утатан олох буорайдым. Кыыһым квас сайын уу оннугар иһэр утах үһү диэн суруктаах тэлиэскэҕэ соһулла сылдьар буочука аттыгар турар дьахтартан курууска квас ылан миэхэ иһэртэ. Истим. Сотору соҕус буолан баран тобугум итийэн хайда эрэ босхо барбыт курдук буолла, мэйиим эргийэргэ дылы кыыһым миигин көрө-көрө күл да күл буолар. Мин ыксаатым өссө күлүү гынар диэн кыһыйан куотан инним хоту сүүрдүм. Киһи эрэ буолар син ыксаата быһыылаах ситэн ылан дьиэбитигэр бардыбыт диэн ааттаан бардыбыт. Ол эрээри дьиэбитигэр барбакка аны куорат таһыгар саллаат бөҕө элбэх сиригэр илтэ. Миигин манна күүт, мин билигин кэлиэм диэт, уһуун-уһун дьиэҕэ дуу туохха дуу киирэн хаалла. Уулуссаҕа күүтэн олордум. Олох киэһэрдэ, кыыһым суоҕун курдук суох. Ыксаатым эрээри, ханна барарбын билбэт буолан олоробун. Кэмниэ кэнэҕэс били уһун дьиэттэн кыыспын умса анньан кэбистилэр. Үөҕэллэр быһыылаах. Дьиэбитигэр тиийбиппит милииссийэлэнэн көрдүү сылдьаллар эбит. Кыыспын милииссийэ тутан илдьэ барда. Ол хотуну милииссийэлэр көрдөөбүттэрэ ырааппыт, мээнэ сылдьар уоруйах сордоох үһү. Ити куоракка сырыыбыттан биир түбэлтэни өйдүүбүн. Түүн эбитэ дуу, киэһэ эбитэ дуу, суугунаһыы, сүпсүлгэн буола түстүлэр, дьиэҕэ баар дьон бары таһырдьа ыстаннылар. Баһаар буолбут. Син тэйиччи уот уһуутаан олорор. Ол нуучча театра умайан артыыстар уокка былдьаммыттарын туһунан кэпсииллэр. Хас күн ааспыта буолла биһи олорор уулуссабытынан Киров уулуссата киһи уйулҕатын көтүтүөх музыкалаах похоруона ааспыта. Дьон балаҕан үрдүгэр тахсан көрөллөр. Мин эмиэ тахсыһан көрбүппүн өйдүүбүн. Музыканнар инники иһэллэрэ бары хара таҥастаахтар, онтон хаартыска туппут дьон кэнниттэн элбэх баҕайы хоруоп тиэллибит массыыналара икки быһыылааҕы аастылар. Ол музыкаттан мин хайда эрэ ис-испиттэн ытыахпын баҕарбыппын өйдүүбүн. Ол иһин буолуо билигин даҕаны похороннай марштан бэйэм да билбэппинэн хараҕым уута тахсар. Дьэ итинник куораты аан бастаан көрүүбэр туох үчүгэйдээҕэ дуу, куһаҕаннааҕа дуу өйбөр хаалбатах. Ити кэнниттэн соҕуруу үөрэххэ барыахпар диэри куоракка үктэммэтэҕим. Ытырыыкыт. Мин от үлэтигэр сылдьабын. Лэкиэс бэйэтэ этэринии сахамаар, баһаам элбэх бугулу. Бугуллаан субурутар. Мин киниэхэ харбааччынан сылдьабын. Күҥҥэ төһө бугулу оҥороро буолла өйдөөбөппүн. Хата Лэкиэһим бэрт ыраастык бугуллуур оту хаалларбат. Онон син ситэн иһэбин. Куоттардахпына да муспут оппун ылан көмөлөһөрө. Биирдэ Этиҥнээх ардах олох ыаҕастаах ууну таҥнары куппут курдук түһэн, оппут сытыйан ол күн оҕолор өрөөн үөрүү улахан, халлаан дьайҕара илик буолан күммүт бүдүгүрэн түһэн күн бөҕөтө. Оҕонньор уҥуоҕа фермаҕа оҕус сылдьара, тутан аҕалаар эрэ диэн аҕам соруйбута. Күнүс оҕуспун тута бардым. Арҕаа Киискэ суола үрэх уҥуор ньирэй тутар сайылыкка оҕуһум сылдьар. Ити сайылыкка хас да ыал олороллоро. Биир дьиэтигэр Дьөгүөрэп Хабырылла Моччох, Дьөгүөрэп Ньукулай Хаачары дьиэ кэргэннэрэ иккис дьиэҕэ Дьоскуос оҕонньор эмээхсинэ Харытыайаны кытта Дьөгүөрэп Байбаллаах Хооҕур бииргэ олороллоро. Байбал кэргэнэ Захарова Ааныска Амматтан төрүттээҕэ. Кини уһун синньигэс хара бараан дьахтар этэ. Кинини дьон бары Захарова Ааныска эбэтэр Амма Харата диэн ааттыыллара. Мин ийэбинээн биир дойдулаах буолан уруурҕаһар этилэр. Байбал уоттаах сэриигэ сылдьыбыт киһи, кини колхуоска сылгыһыт буолан Ааныска биэ ыан ыһыах кымыһын оҥороро, олох кыра эрдэхпинэ миигин биэ ыылларыгар илдьэ сылдьаллара үһү. Бука ийэм үлэҕэ барарыгар кинилэргэ хаалларара буолуо. Ааныска субу ыаммыт биэ үүтүн иһэрдэрэ үһү. Үүтү иһэр да иһэр кыыс этэ диэн кэлин күлэр этилэр. Ол мин өйбөр тоҕо эрэ хаалаахтаабатах кырам бэрдэ дуу, Биэ ыанар хаһаатын муннугар кэлгийэн олордон кэбиһэллэрэ үһү. Биэ үүтүн иһэммин кып-кыһыл доруобай эт лахса оҕо үһүбүн. Дэлэҕэ да Ааныскалаах Байбал кыһыл кыыс диэн ааттыахтара дуо. Байбаллаах унаарыччы көрбүт киэҥ харахтаах хойуу уһун баттахтаах кырасыабай суос-соҕотох Тамара диэн кыыстаахтара. Күһүөрү сайын Ааныскалаах Байбал 18 саастаах соҕотох кыыстарыттан илии оттон тулаайахсыйа түспүттэрэ. Ол иһин да буолаахтыа миэхэ сүрдээх бэртэр этилэрэ. Тутуохтаах оҕуһум тиэргэҥҥэ сытар эбит. Тамара дьиэ таһыгар олороругар кинини кытта кэпсэтээри олбуор иһигэр киирбитим хара ыт ырдьыгынаан тииһин кэрэҥнэтэ сытар. Бу ыт ытырыык дуо? Тамараттан ыйытабын. Сэрэн ытырыык. Ол икки ардыгар чыпчылыйам да иннинэ ыстанан кэлэн атахпар тииһинэн батары түстэ. Оҕуһум быатынан охсо сатыыбын бэйэтэ да нэһиилэ сылдьар Тамара хаһан сүүрэн кэлиэр диэри сотобун батары ытыран баран эбиитин соһор. Мин кылыйа сылдьабын. Кыайан көрбөт иччитэ Эмээхсин балайданан тахсан ытын буойар мастаах иһэрин көрөн дьэ ыытта эрээри сотом этин ойо тардан ньэлбээн кэбистэ. Аны эмээхсиним мин бааспын салатаары ытын тутан үнүлүтэ сатыырын мин эбии куттанан чугаһатар аата суох өлөрбүнэ сарылыыбын. Эмээхсин буруйдаатаҕа буолуо ытын дьиэтин чаампытыгар ыйаан тэйгэтэн туран, аны киһини, оҕону ытырыаҥ дуо, бу баар, бу баар дии-дии таһыйар. Ыта ону өйдүүрэ дуу, хата ыйанан турар ыт хайыай ыһылыннаран кэбиһэн эмээхсиммит таҥаһын буоратта. Ытын ыытан баран оҥкучаҕар киирэн аҕырбыт эттэн быһан таһааран бааспын саба баайан кэбистэ. Ол аата хаанын оборторор үһү. Дьиэбэр сыарҕаҕа тиэйэн илдьэ биэрдилэр. Колхуос үлэтиттэн соло булбакка балыыһаҕа илдьэн эмтэмпэтэхтэр. Бэйэлэрэ хайдах эмтии сатаабыттара буолла оччо өйдөөбөппүн. Ийэм отунан эмтээн арай да үтүөрэ быһыытыйда ини. Арай били түүнүктээх сыттаах этинэн эмээхсин баайбытыттан сүһүрүү баран быһыылаах кыһын сотон бүтүннүү бааһыран таҥаһы да кыайан көрбөт буолбута. Кэмниэ гынаас бүтэйдээх балыыһатыгар уктулар. Аһары уһуннук эмтэнним, үөрэх дьыла бүттэ. Инньэ гынан иккис кылааспар сыл улахан аҥаарыгар үөрэммэтим. Онон эһиил иккиһин үөрэнэр буоллум. Учууталларбыт Төрдүс кылааска диэри ким хайда үөрэппитин оччо өйдөөбөппүн, арай биир аһары кыыһырымтаҕа Искирээбинэ диэн дьахтар аатын умнубуппун үөрэтэрэ. Биирдэ Апросимов Коля кэннин хайан олордоҕуна биир миэтэрэлээх халыҥ линейката тостуо диэри кэтэххэ сырбаппыта. Уолбут кэтэҕэ иһэн таҕыста. Былыргы оҕо ханна үҥсүөй оннук хаалан иһэрэ. Үҥсэн даҕаны буруйа суохун кыайан дакаастаппаттар. Төрөппүттэриҥ даҕаны тыый, учууталы утары көрүөхтэрэ дуо? Суох. Биирдэ линейкатын кылааска умнан кэбиспитин хата, биһиги тосту үктээн баран хаарга быраҕан кэбистибит. Линейкатын көрдөөн айдааны тардан көрбүтэ да, тугу да ситиспэтэҕэ, хата уһуннук үлэлээбэккэ абыраабыта барбыта. Оччотооҕу араас учуутал тус-туспа үөрэтэр ньымалар ини, сороҕор уһун укааска төбөтүн ойоҕоско кип гыннарааччылар да, уһун уруогу быһа мөҕөр идэлээх учууталлар да бааллара. Мөҕүллэн симиттэн, билэрин да кыайан кэпсээбэт оҕо туох билиитин ылыаҕай? Хата төрдүс кылааска үөрэнэрбитигэр Орехова Зуеваттан анал үөрэхтээх, билиини биэрэргэ кыһамньылаах нуучча тылын үөрэппит Лидия Георгиевна Цибульская уонна бары предмети үөрэппит үрдүк үөрэхтээх Василий Кузьмич Яковлев кэлэннэр инникитин биһи үөрэхтээх дьон буоларбытыгар аартык аспыттара. Василий Кузьмич интернатынан сылдьан тулаайах улааппыт быһыылааҕа, бэрт мөлтөх таҥастаах-саптаах, сатаатар ким эрэ тигэн биэрбит кубарыйбыт кугас атылаас ырбааҕытын үөһэ-аллара тимэхтэммит учууталы көрөн күлэн кычыгыраһыы буолла. Киһибит кып-кыһыл буолуор дылы кыыһыран турда. Соһуйан өрө ыстаныахпытыгар диэри остуол охсон кууһуннараат, аныгы сырыыга кэпсэтии атын буолуоҕун сэрэттэ. Мааны директорбытыгар Марков Степан Гаврильевичка тэҥнээн убаастыа суох курдук туттабыт. Ол эрээри үөрэтэн истэҕин аайы кинини сөбүлээбиппит, дьэ кырдьык кэпсиирэ үчүгэйэ, билэрэ элбэҕэ. Биһигини ээл-дээл үөрэммит оҕолору ыга тутта ээ, оччолорго сарсыарда аайы зарядка оҥортороллор уонна Советский Союз гимнин ыллатар этилэр. Оттон уһун переменаҕа балалайканан кэлин гармошканан доҕуһуоллатан үҥкүүлүүрбүт булгуччулааҕа, эбэтэр сиэттиһиннэрэ сылдьан сахалыы ырыалары ыллаталлара. Егоров Артем балалайкаҕа, гармошкаҕа оонньуур соҕотох музыкааммыт этэ. Иккис кылааска үөрэнэ сылдьан переменаҕа мэниктиирим, үҥкүүлээбэтим, ыллаабатым иһин хаһыакка таһаарбыттарын кэлин олох хойут оскуолаҕа киирэн ыһылла сытар кумааҕылары көрө сылдьан ол хаһыаппытын булан муочалыын көрбүппүт. Дьэ мин айахпын атыы бөҕөнү аппыппын, баттаҕым арбаллан, ыһыллан аҕай көрүдүөр устун сүүрэн иһэр эбиппин. Оттон Муоча бэрээдэк киһи үчүгэй үҥкүүһүт үҥкүүлээн тэбэ аҕай сылдьан уруһуйдаабыттар, этэрбэһин төбөтө лаппаахы саҕа улахан. Оҕону көрөн күлсэн да биэрбиппит ээ, мэник-тэник оҕо саас хайдаҕын да иһин куруук күндү, бэйэтэ туспа ыраас, сырдык өйдөбүллээх буоллаҕа эбээт. 1954 сыл биһиги дэриэбинэҕэ тастыы гынан Натаалдьыйалааҕы кытта дьукаах олорбуппут уонна Тихонов Сеня ийэтэ Уолгалаах бааллара. Кып-кыра балаҕаҥҥа сөп баҕайытык батан олорорбут. Биир киэһэ остуолбутугар сааһыланан мииммитин иһэн, аһаан бурулата олордохпутуна, Ильичпит лаампата сандаарыс гына түстэ. Уот эмискэ кэлбититтэн соһуйан өмүрэн ый-хай буола түстүбүт. Ильич лаампата эчи сырдыгын, балаҕаммыт иһэ дьэргэйэ түстэ. Таһырдьа сүүрэн тахсыбыппыт ыаллар дьиэлэрин түннүктэрэ чаҕылыйан, тырымныы умайа тураллар. Ити кэмҥэ электромонтерунан Сосин Роман үлэлиирэ. Ыал-ыал аайы уот тардан үлэ бөҕөнү көрбүт киһи. Бэл ааттыын уот арамаан диэн буолбута. Электростанция биһиги суолабытыгар бастакынан тутуллан үлэлээбитэ. Мин маҥнайгы кылааска үөрэнэрбэр 1998 сыллаахха кыраһыын лаампата баар буолбута. Ити лаампа сырдыга бэрдэ. Арай киэһэ аайы дэписиитинэй лаампа тааһын сууйар этэбиэстибэннэйэ бэрдэ. Алдьаттахха мэлийэҕин, хаһан лаампа булуохха диэри. Онтон чүмэчи диэн баар буолла, ол олох үчүгэй сырдыга маҕаһыыҥҥа да курдук атыыланара. Чүмэчибит арааһа бү онус сыллардаахха кэлбитэ. Аны бу Ильичпит лаампата тымныы умайда, эчи үчүгэйин. 1953 сыллаахха Сталин өлбүт күнэ тибиилээх, буурҕалаах күн буолбута. Биһигини оскуолаҕа ыҥыран ыллылар. Тиийбиппит учууталбыт нуучча кыыһа Лидия Георгиевна Барахсан ытыы олорор эбит. Сордох биэрэн кыһыл былаахпытын хара таҥаһынан тулалыы тиктэрдэ. Кулуупка Сталин портретын ууран онно караулга турабыт. Похоронатыгар колхозтаахтары кулуупка мунньан миитин оҥордулар уонна салгын араадьыйатын холбоон Москваҕа похорона хайдах барарын иһитинэрэллэр. Дьон бары соҥуорбут көрүҥнээх. Мантан инньэ сирдьитэ күн Сталина суох, хайдах туох буолалларын ботур-ботур кэпсэтэллэр. Лидия Георгиевна Цибульская кыраһыабай нарын куоластаах кыыс этэ. Кини кэлин Скрябин Анисим Маччаҕа армияттан кэлбит улахан уолугар Скрябин Василийга кэргэн тахсан кыыс оҕоломмута. Үс сыллаах болдьоҕо бүтэн дойдутугар Орехово-Зуево көспүттэрэ. Биир сыл буолан баран Василий арахсан төннөн кэлбитэ. Кэлин Абалаах санаторийыгар үлэлиир главврач кыыһы кэргэн ылан олорбуттара, оҕолоро бэйэлэрэ ыччаттардаах мааны ыаллар. Василий Кузьмич биһиги экзамеммытын ситиһиилээхтик туттарарбыт туһугар кыһаллан эбии уруок оҥорон задача бөҕөнү суоттатан бэлэмнээбитэ. Ол түмүгэр Табаҕа оскуолатыгар экзамеммытын үчүгэйдик туттараммыт учууталларбыт институт кэнниттэн оскуолаҕа үөрэппит бастакы выпустара ситиһиилээхтик бүтэрбиттэриттэн үөрүүлэрэ олус этэ. Биһиги суол оҕолоро Ермолаев романнаахха хортуоппуй арамаан балаҕан дьиэ дьиэлэнэбит интернат курдук аспыттар быһыылааҕа. Хортуоппуй арамаан былыр эдэригэр Бодойбоҕо баран үлэлии сылдьыбыт, төннөрүгэр хортуоппуй аҕалан суолаҕа аан бастаан олордубут, онтон ыла хортуоппуй Арамаан диэн ааттаммыт. Арамаан биһиэхэ повар, хойуу баҕайы сэлиэйдээх миин буһарааччы. Килиэп диэн суоҕа, онон сиэйэҥкэ бурдугунан лэппиэскэ оҥорон сиэтэрэ. Кэлин Табаҕаҕа үөрэнэ сылдьан кинилэргэ дьиэлэнэрбит. Арамаан оччолорго саас ортолоох киһи этэ. Эмээхсини сүөгэй курдук ньулуун суорат оҥороро. Оччоттон баччаҕа диэри Боккуойа суоратын курдук минньигэс суораты сии иликпин. Арамааннаах Боккуойа бэрт сымнаҕас дьон этилэр. Айдаараҕыт, мэниктиигит диэн мөҕөн этэн барар диэн суоҕа. Ходуһа төһүү үлэһиттэрэ. Аралдьыйа таарыйа халыйа түһэн суруйдахха били оҕо саадыттан күрээбитим иһин оҕом аҕам тостубут буускап хотууруттан кыракый хотуур оҥорторон ийэбин кытта холкуос ходуһатыгар от охсо аттаммытым дии. Дьэ ол күнтэн ыла ходуһа үлэтэ үлэһитэ буолтум. Били хотуурга киирэн биэрэн атахпар улаханнык араанньы буолан дьиэбэр икки-үс күн олорбутум да эмиэ туох эрэ буруйдааҕым быһыылааҕа инньэ гынан мунньууга кыраабыл туттаран илдьэ бардылар. Охсуллубут от саҕатын иһирдьэ тардан, ол-бу талах быыһыттан оту харбаан, чөмөхтөөн биэрэн, улахан хотуулаах да буолбатар син көмө буолабын быһыылаах, дьиэҕэ хааллахпына хорсун өрүөлчээннэрбин кытта булсан атаах кыргыттары дьаһайсан айдаан тардабыт. Ол иһин ийэм дьиэбэр хааллара сатаабат быһыылааҕа, хараҕын далыгар илдьэ сылдьара ордук буоллаҕа. Ходуһа сыралҕан куйааһыгар буһан биэрэрим, буһан да биэрэрим. Ол сылдьан дулҕа быыһыгар тиэрэ түһэн сытан, киҥкиниир киэҥ халлаан былыта суох ып-ыраас ньуурун одуулаан араас бэйэлээх хомурдуостарбын булан, биир-биир сыымайдыы ыһыттахпына дьөлө хаһыытааннар дьикти үчүгэй оонньуурбун ыһан кэбиһэн кыһытар буоллахтара үһү. Хаппырыыстаан ытаан-соҥоон барар быраап бэриллибэт, эмиэ охсуллубут от илиитин-атаҕын харбаан чугаһатан биэрэн, туһа киһитэ аатыран, ходуһа хотуулаах хотун дьахталлара үөрэ-көтө хайҕаан киһиргэтэллэр, аһары сылайан итииргээн буорайбыппын көрөн, хахха оҥорон биэрдэхтэринэ онно дуоһуйуохпар диэри утуйан ыларым. Кэлин аҕыс сааспыттан оччолорго бөһүөлэккэ оскуола аһылла илигэ, ол иһин буолуо өссө да үөрэнэ илигим, 1997 сыл аһыллыбыта. Биригээдэ дьиҥнээх отчута буолар сорудах ылан, Кусса диэн кыыска бугул түгэҕэ харбыыбын. Куоттаран кыайбатахпына Кусса Егорова Хабырылла Моччох кыыһа көмөлөһөн биэбэйдээн илдьэ сылдьара. Оҕоҕо олус амарах сыһыаннаах барахсан этэ. От үлэтин бары көрүҥэр, от мунньууга, Бугуллааһыҥҥа, кэбиһиигэ, бугул түгэҕин харбааһыҥҥа, сайын устата бүтэн биэрбэт үлэҕэ ходуһа иһиттэн тахсыбакка кэриэтэ урукку оҕолор холкуос төһүү үлэһиттэринэн буолаллара. Лэкиэс Кирээбин кэргэнэ Өлөөнчүк куруук этэр буолара: «Бу оҕо Тыаханаптар туйахтарын ходуһаҕа хаалларбыт кыыстара» диэн. Өлөөнчүк Чурапчы Хайахсытыттан төрүттээх аймахтарыгар иитиллибит тулаайах дьахтар. Кини оҕо дьиэтигэр үлэлии сырыттаҕына Лэкиэс дуруусканан кэргэн ылан Суолаҕа сүгүннэрэн аҕалбыт. Өлөөнчүк Лэкиэстэн син балай да балыс этэ. Муоча биһиккини кытта тэбис-тэҥҥэ оонньуура сүрдээх күлүүлээх оонньуулаах. Кини чуолкайдык саҥарбат үс-түөрт үстээх-түөртээх уол оҕолооҕо. Аттаах киһи кэллэ диирин оннугар аатаах кыккын кэллэ. диэн оруо маһы ортотунан саҥарар киһи. Самолет барда диирин «Ададос батта» диирэ. Ол иһин бэйэтин «Ададос» диэн ааттаабыттара. Онтун аат оҥостон кэбиспитэ Костя диэтэххэ суолалар ол хайа Костя диэхтэрэ, «Ададос» диэтиҥ да Өлөөнчүктээх Лэкиэс уоллара буоларын тута билиэхтэрэ. Ол сатаан саҥарбат уолбут билигин хомоҕой тыллаах журналист бэрдэ. Журналистар союзтарын чилиэнэ, Нам улууһугар ыал бэрдэ буолан олорор, сотору-сотору Константин Еремеев араас темаҕа суруйбут ыстатыйалара хаһыаттарга тахсаллар. Лэкиэстээх Өлөөнчүк уоллара Куоста, Ададуос уол, ийэтэ барахсан көрөр хараҕын дьүккэтэ, көтүрдэр тииһин миилэтэ гынан харыстаан, кырыы харахтаахха кынчарыттарбакка, иитэн киһи оҥорбутун үйэтитэн, алгыстаах уһун олоҕу олордор ханнык. Хордоох уга, суха. Мотуруона искирээбинэ биһиккини дьоскуос куталааҕар ыытаннар сир хоруттара сылдьабыт. Мин оҕус сиэтээччибин. Муоча суха тутар. Сайын барахсан куйаас да куйаас күннэрэ күлүмэнэ элбэҕэ сүрдээх. Мин оҕуспун кыайан сиэппэккэ дьэ эрэй диэтэҕиҥ. Эдэр кунан оҕуһу биэрбиттэрэ сүгүн көнөтүк хаампата мунна кытаана отоҕу сиэриэн сүрдээх оҕус. Тигээрдээн кутуругун өрө хорутан туора сүүрэн тахсан бэйэбин тэпсиэх курдук. Адьас көбүс көнөтүк барыахтаах үһүбүт. Ханнык баҕарар үлэни ыраастык уурбут-туппут курдук толоро үөрэммит Муоча туора-маары барары ончу сөбүлээбэт. «Көнөтүк бар!» диэн ый-хай хамаанда кытаанаҕа. Ол да буоллар сирбитин биирдэ эргийэн кэллибит, иккис эргиирбитигэр букатын буорайдыбыт. Арай ый-хай ортотугар Муочабар хайыспытым сирэйэ хап-хара буор буолан көлөһүнү сүүрэн дьураа оҥорбута моҕотой көхсүн курдук эриэннэммит. Ону көрөн күлэн оҕуһум быарын быатын мүччү тутан кэбистим. Босхо барбыт оҕус сухатын соспутунан илин диэки сүүрэн куйаарда. Муоча сухатын тутан иһэр киһи тиэрэ быраҕыллыбыт буоругар сирэйинэн умса баран түстэ, букатын да буор сирэй буолла. Мин даҕаны муочаттан оччо ордубатах буолуохтаахпын, бэйэм даҕаны дьаабы сирэй буолуом ээ. Бурҕаҥнас буорга үлэлиир оҕолор көлөһүммүт сарт түһэн, моҕотой эриэн сирдэниэх Тээҕэр буолуох бүтүн бэйэбит да бар буора инибит. Били оҕуспут илин тыа саҕатыгар сухата чөҥөчөккө иҥнэн тохтообут, тэбиэлэнэ-тэбиэлэнэ турар, хата суханы алдьаппатах. Алдьаппыта буоллар улаханнык мөҕүллүөхтээх этибит. Оҕуспутун нэһииччэ тутан аҕалан тииккэ ыга баайан кэбистибит. Абааһы оҕуһун баҕардар күлүмэннэр ыстаан кэһэттиннэр диэн буолла. Бэйэбит күрүө таһыгар атахпытын өрө тэбэн сытан Ырыа былаастаах сордоох суха үлэтин өҥүн-талатын барытын ааҕабыт: хара сор, үрүҥ сор, кыһыл сор, күөх сор, араҥас сор. Арай биригэдьиир Степан Бөлөнүүскэй атын үрдүттэн күрүө нөҥүө өҥөйөн көрөн турар эбит. «Оо, дьэ үлэһит да бөҕөлөр» диэн баран ааһа турда. Оччолорго Мотуруона 14-тээҕэ, мин 12-лээҕим. Дьэ кырдьык үлэһит бөҕөлөр эбиппит. Ол сири хорутан бурдук ыспыттарын олох өйдөөбөппүн. Хата куруук оттоон элбэх оту ылаллара. Тоҕо суханан хоруттара сатаабыттара буолла. Бука от үлэтэ буолуор диэри үлэ була сатаан үлэлэттилэр ини. Хас саастаахпытын өйдүүрүм манныктан буһан-хатан оҕус муннун кыайбакка ырдьаччы ыран дьиэбэр кэлбитим ийэм балыыһаттан тахсыбыт. Быраат. Дьиэбэр кэлбитим быраат диэн ааттанар хап-хара баттахтаах, кып-кыра киһи таҥаска сууланан ороҥҥо сытар эбит. Ити бэс ыйын бүтүүтэ 1950 сыллаахха этэ. Ол кэмҥэ убайым армияҕа бараары бырааска көрдөрө Майаҕа барбыта. Аҕам уолбун армияҕа илдьэ барыахтара диэн санааттан буоллаҕа буолуо. Төрөөбүтүн туһунан свидетельствоҕа кыра киһитин эмиэ Миитэрэй диэн суруйтарбыт. Онон кыра киһибит Тихонов Дмитрий иккис буолла. Биһиги көннөрү Миитээски диэн ааттыырбыт. Миитээски кыра эрдэҕиттэн билиэн-көрүөн баҕарар олус буолан, тоҕус төгүл тоҕо киһи этэ. Мин курдук мэниктээн оройунан көрбөккө мэлдьи тугу эрэ булан эргим-ургум көрө, иһийэн олорор буолааччы. Оҕонньор уҥуоҕа фермаҕа хас да ыал олоробут, онно Гаврильева Зина, кыра Зина ыанньыксыттыыр кини оҕоҕо наһаа сымнаҕас буолан Миитээскини батыһыннара сылдьара. Айахтара хам буолбакка мэлдьи тугу эрэ кэпсэтэллэрэ, Уола ыйытан ыаспайдаан тахсарын Зина бэйэтэ билэринэн тулуурдаахтык быһааран иһэр, хайдах туох диэн быһаарара буолла. Халлаан диэн тугуй, онно туох баарый, кини тоҕо күөҕүй, былыт хантан кэлэрий, кини тоҕо тыырый, ол ардах диэн тугуй, отонну ыйдан отон тоҕо кыһылый, ото тоҕо күөҕүй, киһи тоҕо отону сиирий, сиртэн хайдах үүнэн тахсарый, итинник олуурдаах боппуруостара наһаа элбэх буолара. Зина барахсан тулуйан-тэһийэн быһаарар да быһаарар, Зина хойут бэйэтэ ыал буолан элбэх оҕолонон хорообукка олорбута. Бука оҕолоро ыал буолан сиэннэри бэлэхтээтэхтэрэ. Петров Баһылай Бадьыай Бааска Амайыысап диэн оҕонньор кыыһынаан саҥа ыал буолтара. Бааска бостуук, кэргэнэ үүт тутааччы. Бааска оҕомсоох, сымнаҕас буолан уолбут сарсыарда ойон тураат кинилэри кытта асаһаары сүүрэн тиийэриттэн үөрэр да үөрэр. Оттон Суура сөбүлээбэт этэ. Баһылай ынах хомуйарыгар ыҥыырын иннигэр олордо сылдьара. Зина ийэтэ Суураны сэмэлиир этэ. Оҕону тоҕо абааһы көрөҕүн? Элбэх оҕолоох ыал буолуоххут, ол иһин кыра оҕо арахпат диэн. Кырдьык, Элбэх оҕолоох ыал буолан бырбааччы олорбуттара. Хойут Суура оҕолонорбутун түстүүр эбит диэн күлэрэ. Күнүһүн атын дьон көрүүтүгэр сылдьара, ол иһин ийэм көрдөһөн фермаҕа ыанньыксыттыыр, онон оҕотун хараҕын далыгар, аттыгар илдьэ сылдьар буолбутуттан астынар эбитэ буолуо. Оһоҕос түгэҕинээҕи оҕото буоллаҕа дии. Бырааппыттан мин 12 сыл аҕабын. Кини үөрэҕэр да үчүгэйдик үөрэнэрэ, кыра эрдэҕиттэн билиэн-көрүөн баҕата олус буолара. Араас сурунаалтан билиитэ-көрүүгэ Сөптөөҕү хасыһан булан ааҕара да ааҕара, ордук «Наука и жизнь» сурунаалы. Суола үрэх сыырын хааһыгар үүммүт хойуу лабаалаах тиит анныгар олорон ол кумааҕылары бэрийэрэ. Арай үһүскэ үөрэнэ сылдьан быһыылааҕа геолог буолабын диэн турда. Суола үрэҕин кумаҕыттан араас өҥнөөх таастары хомуйан наардаталаан испиискэ хааларыгар уган илдьэ сылдьар. Биир хара тааһы миэхэ көрдөрөр уонна бу кыһыл көмүс таас буолуо. Көмүс бастаан хара буолар, онтон ыраастаан оҥордохторуна дьэ кыһыл көмүһү тахсар үһү диэн быһаарар. Биһиги эдьиийбит Нина Гаврильевна Корякина этэр буолара. Мин куруук саныыбын ээ, бу оҕо хайаан да учуонай буолуо диэн. Кыратык эдьиийбит туһунан ахта түстэххэ маннык. Кини аҕата Корякин Гаврил 14 саастааҕар Манньыаттаах уолугар бирикээччигинэн сылдьыбыт. Мин ол оҕонньору көрөр этим. Оччолорго кырдьаҕас, ыарыһах сүрдээх мааны интеллигентнэй оҕонньор этэ. Кини мин аҕам эдьиийин Үлүксээс кыыһын Дуняны ылан үөрэттэрин уҥуоҕун туттарбыта. Кыыһа Нина Гаврильевна 17 сааһыгар ЯФАШ бүтэрэн хоту Тиксиигэ үлэлии сылдьыбыт. Онно кини быраас суоҕуна ойуун эрэ эмчиттээх дьоҥҥо соҕотоҕун табанан ыстаадаларга сылдьан үлэлээн эмчит мындыр үлэтин баһылыырга анаан аан бастаан сүрэхтэммитэ. Нина Гаврильевна туһунан кинигэ оҥорор буоллар аһары интэриэһинэй киһи олоҕо суруллуох этэ. Доруобуйа харыстабылыгар өр сыл үлэлээн Баһыыба махтал тылларын этии да баһаама. Кини доруобуйа харыстабылын үтүөлээх бырааһа, Нам улууһун бочуоттаах олохтооҕо, мэтээллэрэ да элбэх. Корякин Гаврил оҕонньор да туһунан интэриэһинэй кэпсээн тахсыа этэ. Оҕонньор үйэтин тухары үпкэ үлэлээбит финансист этэ. 1927 сылтан саҕалаан соҕуруу куруортарга эрэ сынньанар эбит. Ону араас бэйэлээх хаартыскалара туоһулууллар. Эдьиийбит Нина Гаврильевна олоҕун туһунан суруйар кыахпыт суох, сэмэйэ бэрт буолан бэйэтин туһунан тугу да ыһа-тоҕо кэпсии сылдьыбатах киһи. Эрдэттэн этэбин, бука итэҕэйиэххит суоҕа. Оскуолаҕа да киирэ илик саастаах оҕолору от кэбиһиитигэр оҕус сиэтээччинэн үлэһит оҥортоотулар. Төрдүөлэр. Мин быраатым Миитээски, Арамачаай, Егор Афоня, быраата Ададос, Өлөөнчүктээх Лэкиэс уоллар уонна сэттэтин да ситэ илик Туораах Миисэ. Бары даҕаны туораах курдук бытархай дьон. Кыдамаһыттара колхоз биир тутаах үлэһитэ Егоров Фоня куораттан каникулгар тахсааччы, спорт маастара, республикаҕа биллэр штангист уонна уонна Скрябин Миша. Улахан үлэһит дьоммутугар диэн күлүмэн дастыырыгар кыһаммакка кэбинэ-кэбинэ аа-дьуо хааман ыадаҥнаһар кырдьаҕас оҕустары биэрбиттэрэ. Сайыҥҥы куйааска окко оҕуска эриллэн Күн уотугар сыраллан хап-хара буолан килэриспит оҕолор күлүмэн ыстыырыттан да дэлби итииргээн да быстараллара, сылайаахтыыллара буолуо, ардыгар бууннаан алаас сыырын быарыгар чөҥөчөк курдук олорунан кэбиһээхтииллэрэ. Оччоҕо Афонялаах Миша ааттаан, көтөҕөн аҕалан уулаах алааска сөтүөлэтэн, дэлби хайҕаан киһиргэтэн, үчүгэй суоппарыыс буолалларын бэлиэтээн, илдьэ сылдьан үлэлэтэллэрэ. Түөрт атахтаах суоппарыстарын оҕустаран мииннэрэн баран, Миша Оҕустарын мииннэрэн баран Миша хаартыскаҕа түһэрбитэ билигин өйдөбүл буолан сылдьар. Ол хаартысканы көрдөхпүнэ сонньуйан ылаҕын. Оччолорго кыра да оҕо буоллун, үлэлиэхтээхтэр диэн салайааччыларга, төрөппүттэргэ даҕаны булгуччулаах сорудах сокуон курдуга. Ол гынан оҕолорго үлэ күнэ диэни ааҕаллара дуу, суоҕа дуу? Афонялаах Миша үтүө ааттара ааттанар. Төрөөбүт суолалара киэн туттар үлэһит спортсмен ыччаттара этилэр. Аҕаларын суохтаппакка иитиспит балтылара Афоняны ахтан-санаан, махтанан ааһаллар ини. Миша Скрябин оҕолордоох, аатын ааттатар дьонноох. Миитээски быраас. Быраатым онуска үөрэнэ сылдьан тымныйан ыалдьан баран эмтэммэккэ тыҥатыгар оҕустаран Хомустаах санаторийыгар киллэрэн оскуолатын бүтэрэр экзаменын туттарбатаҕа, хата үөрэҕэр үчүгэй буолан быһа таһаарбыттара. Оскуола чиэһин көмүскээччи, спортсмен, олимпиадаларга кыттан физикаҕа, химияҕа куруук миэстэлэһээччи. Ол да иһин буоллаҕа буолуо оскуола директора Скрябин Петр Егорович экзамена суох быһа таһааран оскуолатын бүтэрэригэр биир бастыҥ үөрэнээччитигэр кыаҕы биэрбитэ уонна куруук хайҕаан хайаан да үөрэхтээх үлэһит киһи буолуоҕа диирэ. Кэлин үөрэппит оҕото быраас, учуонай медицинскэй наука доктора буолбутунан кини үрдүк ситиһиилэринэн киэн тутта кэпсиирэ. Петр Егорович биһиги убай туттар Ньууккабыт быраата барахсан. Быраатым Миитээски били Хомустаах санаторийыгар эмтэрэ сыттаҕына куоракка иҥиитка көрдөрө ыыппыттар. Оскуола оҕото ыалдьан көрдөрүнэ сылдьарын санаатахтара. Үөрэххин бүтэрдэххинэ туох үлэһит буолуоххун баҕараҕыный диэн ыйыппыттарыгар быраас буолуохпун баҕарабын диэбитин сөбүлүү истэн соҕуруу Анапаҕа санаторийга ыытабыт үчүгэйдик эмтэнэн үтүөрэн коллегабыт буолаар диэбиттэр. Сайын Анапаҕа бэркэ эмтэнэн кэлбитэ. Быраастар кыһамньыларынан үтүөрэн быраас үөрэҕэр докумуонун туттаран дьиэтигэр сынньана түһэн баран куоракка киирэн экзаменын барытын туттаран университет студена буолла. Ийэбит үөрүүтүттэн оҕото үөрэҕин бүтэрдэҕинэ батыһар санаалаах сырытта. Буолумна сааһыран баран төрөппүт оҕотугар туох баар тапталын бары үтүөнү эрэли биэрбит оҕото буоллаҕа. Сааһыран баран оҕолонуу, оҕолонууну мүһүлгэтэ эбэтэр оһоҕос түгэҕинээҕи оҕото дэнэрэ. Ийэм бэйэтэ даҕаны миэстэ биэстэ оҕоломмута. Мин иннибэр икки уол оҕо төрөөн олох кыраларыгар төннүбүттэр. Онон 1941 сыл биир кыыс оҕо төрөөн бэрт дьиктитик одун хаан тутах оҥоһуутунан буоллаҕа дуу өлбүтэ. Ол туһунан өссө кэпсиэҕим. 1976 сыллаахха Миитээски университетын ситиһиилээхтик бүтэрэн Булуҥ оройуонугар Хотугу Муустаах муора таһынааҕы Хара Уулаах диэн сиргэ кылаабынай быраанан ананан кэргэнин, ийэтин илдьэ үлэлии көһөллөр. Ол курдук уустук кытаанах олохтоох дьоҥҥо тиийэн быраас ыарахан үлэтин аан бастаан саҕалаабыта. Ийэм кэпсиир буолара. Киэһэ кэтэһэҕин кэтэһэҕин киһибит суох. Ханна барбыт буоллаҕай? Ыстаадаҕа барбыт буоллаҕа дуу? Ээ, күнүс спорка Уйбаныаптар дуу, Бөтүрүөптэр дуу оҕолорун көтөҕөн тиксии балыыһатыгар ыытаары самолет кэтэһэ сылдьара дииллэрэ үһү олохтоохтор. Бу оҕо ыарыйда, эмтээ диэн баран икки өттүнэн ойоҕостоппут ыарахан туруктаах оҕону хаалларан баран төрөппүттэрэ баран хаалбыттар. Хайыаҕай көтөҕө сырыттаҕа ол дии. Ыстаадаҕа олорор дьону вертолетунан кэрийэн көрөн эмтэнэрин томторун хааччыйара. Олохтоохтор кыһамньылаах эдэр бырааһы сөбүлээннэр Дьокуускайга көһөн баралларыгар бэркэ аһыйа хаалбыттар. Биирдэ мин Дьокуускайтан Ньурбаҕа үлэбэр көтөөрү сылдьан Сунтаартан иһэр икки оҕолоох дьахтары кытта аргыстастыбыт. Кини хара уулаах олорор эбит бэйэтэ Сунтаар дойдуга күрэйдии баран иһэр эбит этэ. Мин быраатым хара уулаахха бырааһынан үлэлии сылдьыбыта диэбиппэр «Ээ, Дмитрий Гаврильевиһы билэбин, аһары кыһамньылаах үчүгэй да быраас этэ. Барбыттарыгар аһыйбыппыт үчүгэй услуобуй Усулуобуйа кыайан тэриллибэт, үлэлииргэ ыарахан быраастар өр буолбаттар, төннөн иһэллэр. Дмитрий Гаврильевы суохтаатыбыт, чахчы үчүгэй быраас этэ. Билигин бырааһа суох олоробут диэн кэпсээн бырааппын хайҕаабытыттан мин үөрбүтүм аҕай. 1980 сыл саҥа аһыллыбыт оһоҕос куртах ыарыытыгар чинчийэр научнай лабораторияҕа үлэлии киирэн билиитин-көрүүтүн кэҥэтэн научнай үлэнэн дьарыктанар. Ити үлэлии сылдьан 1984 сыллаахха диссертациятын ситиһиилээхтик көмүскээн медицинскэй наука кандидата буолбутугар биһиги аймах киэн тутта үөрбүппүт. 1989 сыл поликлиническэй терапия кафедратыгар докторантураҕа үөрэнэр, дьиэтигэр условията суоҕун кэриэтэ кып-кыараҕас хоско кинигэ быыһыгар олорон диссертациятын суруйан 1993 сыл туруоруммут сыалын дьиҥ дьулуурунан Ситиһиилээхтик көмүскээн медицинскэй наука докторын үрдүк аатын ылбыта. Бу сэниэни иһэр күнү-кэми аахсыбат сыралаах өй үлэтигэр кэргэнэ усулуобуйа тэрийэн, ыарыһах оҕолорун бэйэтэ көрөн биир хомуруйар тылы эппэккэ, ардыгар тиийиммэт да буолан ылар түгэҥҥэ кыһарыйбакка, ыал ийэтин быһыытынан күүһэ тиийэринэн өйөбүл көмө буолбута. Билигин оҕолоро бары иккилии үрдүк үөрэхтэнэн бэйэлэрэ дьаныһан сөбүлээн талбыт идэлэринэн үлэлии-хамсыы сылдьар оҕолоох уруулаах ыаллар. Ол курдук улахан уол Ганя программист-дизайнер, кыра уол Гоша юрист, кыра кыыс Алена дизайнер, художник, улахан кыыс Дуня кыра эрдэҕиттэн ыалдьар буолан дьиэ киһитэ, өйдөөх сытыары сымнаҕас майгылаах кыысчааммыт үрдүк үөрэхтээх үлэһит ыал маанылаах ийэтэ буолуоҕа хааллаҕа. Дмитрий Гаврильевич 1993 сыл медицинскэй институту тэрийбитэ, бастакы ректорынан үлэлээн институт атаҕар турарын ситиспитэ. Медицинскэй институту туспа тэрийэр туһунан Саха сиригэр бион сылтан республика ааттаах-суоллаах аптарытыаттаах быраастара уонна учуонайдара туруорсубуттарын салҕаан институт кырдьаҕас үлэһиттэрэ ол туһунан элбэхтик кэпсэтэллэр эбит. Ол кэмҥэ тыа хаһаайыстыбатын института туспа баран сайдыбыта. Оттон Саха сиригэр медицинскэй институт туспа аһыллан доруобуйа харыстабылын сайдыытыгар көмөлөөх буолуо этэ диэн ректор бу боппуруоһу өйөөбүтүн университет бас-көс салалтата утарбыта. Россия доруобуйаҕа харыстабылын министерствота өйөөбөтөҕө. Институт аһылларыгар күлүүһү туттарбыт Саха сирин правительствота да, бэрэсидьиэн да өйөөбөтөх. өйөөбөтөхтөрө. Ол иһин кини бу үлэтиттэн барбыта. 1998 сылтан Сосновка санаторийга кылаабынай бырааһынан үлэлээбитэ. Үлэлиир сылларыгар 100 миэстэлээх сайыҥҥы лааҕыр дьиэни туттарбыта. Икки этээстээх үһүс корпус дьиэтин тутуутун саҕалаабыта. Ити үһүс корпус үп-харчы суоҕунан көҥдөй эрэ тутуллан бүппүтэ. Оччолорго сынньанааччы кэлиитэ үгүс буолара, махтал баһыыба да элбэхтик этиллибитэ. Дмитрий Гаврильевич дьону өйдүүр буолан төһө кыалларынан материальнай кыһалҕаларын чэпчэтэрэ оннооҕор 75 бырыһыаҥҥа тиийэ бириэмийэ биэрэн үлэһиттэрин үөрдэрэ. 2002 сыллаахха Якут курорт холбоһугар генеральнай директорынан ананан Дьокуускайга Хоту санаторийга кылаабынай бырааһынан үлэлиир. Билигин научнай хабааннаах «Загадка саха Сюнну и американских индейцев» уонна «Арктическая медицина» диэн икки кинигэни суруйан таһаарда. Билигин доруобуйата эрэ кыайдар өссө даҕаны науканан дьарыктаныа. Түһүүлээх-тахсыылаах улахан утарыһыылаах олоххор баҕа санааҥ, баар кыаҕын ситэ туолбата диэбэппин. Уол оҕо биир күн ат уорҕатыгар, биир күн ат өрөҕөтүгэр дииллэр эбээт. Хаһан эрэ аатыҥ син биир ааттаныа, эрэнэбин, доруобай эрэ буол. Үгүһү элбэҕи куолулуу барбакка манныгы этиэхпин баҕарабын. Дьону-сэргэтэ сайдарын, өлбөт-сүппэт аата туругурарын туһугар бэйэтин норуотунан киэн туттарга саха саарыннара үөрэппэттэр этэ дуо? Ол үөрэх бу дьалхааннаах үйэҕэ таах сайҕанан сүтэн-оһон хаалыа дуо ама, саха өркөн өйдөөхтөрө бэйэҕитин солбуйар үтүө-мааны инникини түстүүр эрэллээх дьоҕурдаах, саханы саха дэттэрэр ыччаккытын уотун эрдэ саба туппакка тирэх буолан күөн туттан дьулуурун, дьоҕурун сайыннарар кыаҕы биэрэргит буоллар. Балтым буолуохтааҕа. Ити инники ахтыбыт өлбүт кыыс оҕобут туһунан кэпсииргэ тиийдибит быһыылаах. 1941 сыл ийэм кыыс оҕону төрөппүтэ. Ол күһүн биһи аҕабыт бурдук үлэтигэр сылдьар буолан кыстыкка көспөккө хойукка диэри сайылыкка олорбуппут. Дьэ итиннэ маннык дьулаан түбэлтэ буолбута. Ийэм күнүс оҕотун соҕуруокка таһыгар утута сытыаран баран бэйэтэ кыһыҥҥы таҥаһын бэлэмнии иистэнэ олорбута. Ол олордохпутуна хаҥас түннүгү тиэрэ быраҕан холорук киирэн утуйа сытар оҕобут оронун бүлгү сөрөөн түһэрэн таҥаһын сабын ыһан кэбистэ. Оҕо муҥнаах соһуйан өрө чачыгырыы түһэр. Ийэм миигин ырбааҕытын иһигэр уктар, оҕотун ылан таҥаһын хомуйа сатыыр, оттон холорукпут оҕо сорох таҥаһын ылан арыы тыа улахан тииттэригэр иилитэлээн кэбиһэр. Ону ийэм курдук быһыытыгар сылдьар уолаттарынан ыҥыртарбыта, ыллартарбыта. Нөҥүө күнүгэр быстыа дуу, ойдуо дуу миигин илдьэ уу баһа бардыбыт. Уубутун баһан дьиэбитигэр баран истэхпитинэ эмиэ холорук ытыллан кэлэн ийэбин сөрүүр. Ийэм миигин ырбааҕытын иһигэр уктаат чохчойон олорор. Иһиттэхпинэ мөҕөтүн да мөҕөтүн буолар курдуга. Холорукпут ийэбин сөрүү сатаан баран кыайбакка уубутун тоҕон ааһан куугунаан хаалар. Иккиһин уубутун баһан дьиэбитин дьэ булбуппут. Ол холоругу тыастааҕын иһин табык диэн ааттыыллара. Тыаһа хатараанньаны охсор курдук. Оҕобут муҥнаах нэдиэлэ кэриҥэ ытаан кыыкыныы сытан өлбүтэ. Мин оһох уота ыһылларын ийэм ырбаахытын иһигэр атаҕар сөрөнө сылдьарбын өйдүүбүн. Ол кыысчаан өлбөтөҕө буоллар билигин 71 саастаах эбээ буолуох этэ. Бурдук ыраастааһына. Эмиэ кэннибитин хайыһа түһэн оҕо сааска үлэлээбит сыллартан өйгө умнуллубаттык хатанан хаалбыт түгэннэри санаан аһарыахха. 1954 сыл окко киирии иннигэр эбитэ дуу, күһүн эбитэ дуу, сиэмэ бурдук ыраастаттылар. Дарылас Эверстов Өлөксөй салайааччылаах кыргыттара Апросимова Мотя, Кононова Зина, Петрова Майя, Ермолаева Шура уонна мин курдук бурдук кутар маҥхааһайтан 70 киилэ истээх орогуоһа куулга бурдугу кута-кута куумнаҕа илдьэн ыраастатабыт. Биһигиттэн кырабыт Шура Ермолаева куулларга бурдук кутан бэлэмнэһэр. Ермолаева Шуралаах элбэх бырааттыылар. Аҕалара Ермолаев Аполлон Семенович уоттаах сэриигэ сылдьыбыт киһи. Кэргэнэ эрдэ өлөн түөрт оҕону иитэр, иккиһин кэргэннэммитэ. Оҕолор маачаха ийэлэрин сөбүлүүллэрэ. Аҕалара холкуос председателинэн үлэлээбитэ. Биир саас дэриэбинэбитин хас да сиринэн быһа охсор курдук уу аһары кэлбитэ. Ол кэмҥэ холкуос председателэ киһи үлэһиттэрин көрө барбыта эбитэ дуу, суоланы быһа харбатан тахсаары ууга былдьаммыта. Инньэ гынан оҕолор тулаайах хаалбыттара. Маачаха ийэлэрэ кинилэртэн баран хаалан, кыра уолу оттону кэлин уларытан Сергей Наһаа харааһыннарбыт. Отто ийэтин барыма дии-дии көрдөспүтэ үһү. Кини кыра балтыларын кытта хаалар, убайдара Семен прокурор этэ. Хоту Орто Халымаҕа быһыылаах үлэлии барарыгар кыра балтын Тамараны илдьэ барбыта. Шуралаах Отто Сергей кимнээххэ хаалбыттарын өйдөөбөппүн. Тулаайах кыра кыысчаан ол да иһин биһигини кытта үлэлиир буоллаҕа. Икки кыыс үөрэммэккэ хаалбыта. Кыра убайдара Якутскайга үөрэммитэ, билигин кыра балтылара Тамара соҕотоҕун хаалан дойдутугар ыал буолан Суолаҕа олорор, оҕолоох, сиэннэрдээх. Тамара барахсан кып-кыра сылдьан Муоча биһиккини кытта уу отун хостооһун курдук ыарахан үлэҕэ үлэлэһэ сылдьыбыта. Муоча биһиккини туох эрэ курдук көрөр, үөрэр, убаастыыр. Балтыбыт Тамара барахсан хоргутуу, хомолто тугун билбэккэ үөрэ-көтө олордор ханнык диэн Муоча бикки, Муоча биһикки баҕарабыт. Ыраастаммыт бурдукпутун кириһиэн, бириһиэҥҥэ кутан куурдабыт уонна киэһэ иккилии буолан ыарахан баҕайы кууллары сыһан-соһон маҥхааһайбытыгар төттөрү таһабыт. Оттон дарыласпыт дарыласпыт мөҕүтүн да мөҕүтүн иккилии буолан таһаарбытын сөбүлээбэт. Соҕотохтуу таһыаххытын баайтаһын кыргыттар бу бэйэлээх куулга айбаккыт дуо диэн оруо маһы ортотунан мөҕүттэн да биэрээхтиирэ. Аһары тойомсук киһи этэ. Бары да эгил-тэгил саастаах 14-биэстээх оччотооҕу кыргыттар хантан байтаан буолаахтыахпытый? Сииктээх бурдук үрдүгэр олорон сынньанабыт. Иккис күммүтүгэр Апросимова Мотя сирэйэ дарбаччы иһэн бааһыран таҕыста. Аны санаатахха аллергиялаабыт эбит, онон уурайда. Дарыласпыт биир киэһэ куурбут бурдукпутун куулларга кутуталаан бэлэмнээбит тобус толору куппут бурдуктаах куулун мэ илти диэн баран миэхэ лис гына сүктэрэ уурбутугар умса баран түстүм. Тураары өгдөҥнүөх буолбутум били кыра эрдэхпинэ охтон өлөрбүт көхсүм уҥуоҕа аһый гына түстэ. Үтүөнү оҥорбут дарылаһым хата күлэр. Баттыы түспүт куулум анныттан оронон тураат ытыы куулум быатын быһа тартым, бурдугу тоҕо тэбээт кураанах куулбун дарылаһым сирэйигэр бырахтым уонна Маайабын илдьэ дьиэлээн хааллым. Уонна үлэлии кэлбэтэхпит. Тоҕо эрэ үҥсүбүтүн, мөҕүллүбүппүтүн өйдөөбөппүт, өйдөөбөппүн. Тойоммут сыыһа быһыыламмытын билинэн айдааны тардыбатаҕа буолуо. Мин көхсүм сүнньүм диэкинэн иһэн тахсан үлэҕэ барбакка балайда олорбутум. Тойон тойон курдук дарылас куруук биригэдьиир эбэтэр кыраабыл атырдьах оҥорооччу кини. Үүнэн иһэр иинэҕэс кыргыттары аһынар, хайа кыалларынан үлэлэри чэпчэтэ сатыыр кэм буолбатах буолан, Дарылас Өлөксөй хабыр аһыныгаһа суох киһи курдук сини мин өйбөр хаалбыт. Ол саҕана аһары түһүүлээх ыйааҕынан биһиги дьоммутун кыахтарын таһынан үлэлэтэр дьон былааска баһылаан олорбуттар эбит. Холхуос улахан тутууларыгар күннэри-түүннэри сынньалаҥы билбэккэ үлэлээбиттэр. Ийэм кэпсиир буолара. Алта түүннээх күн үлэлээн мэктиэтигэр харахпыт халтаата хам хатан, кыайан симпэт буолуохпутугар диэри үлэлиирбит диэн. Кулууп көҥдөйүн тоҕус хонугунан билэрбиттэр түүнүн түннүк тааһынан банаар оҥостон үлэлииллэр эбит. Аны кулууп тутуллан бүппүт бырааһынньыгар оройуонтан тахсар тойоттору туоратар муостаны үс түүннээх күнүнэн тутан бүтэрбиттэр. Маһын сыыһын сонно лааҕырга сылдьар оҕолор уматан иһэр кутааларын сырдыгар түүнүн үлэлииллэрэ үһү. Дьэ, балысхан да үлэбит диэн сөҕөбүн эрэ. Ол да иһин урукку суола дьон суола дьиҥ хоһуун үлэһит дьоно үйэлэрин моҥообокко орто эрэ омурҕан олоҕу олорон аастахтара. Эрбэһэр фермата. Бэһискэ үөрэнэрбитигэр Табаҕаҕа үөрэнэр буоллубут. Күһүн ферма кыстыкка көһүөр диэри улахан сайылыкка мин тыа ханаба Уолгалаахха олордум. Ити улахан сайылыктан Табаҕа аҕыс-тоҕус биэрэстэ эбитэ буолуо. Табаҕаҕа ханна дьиэлэнэн олоруохпут биллибэт. Дьонум даҕаны холкуос үлэтиттэн ордон ол туһунан толкуйдаан көрбөттөр быһыылаах. Балаҕан ыйын саҥатыгар Ферма икки сиринэн Эрбэһэргэ дэриэбинэҕэ көһөн хааллылар. Арай биһиги үс кыыс арахсыспат дьүөгэм Искирээбинэ Муоча, улахан Зина ийэтэ дэриэбинэҕэ көспүтэ. Мин уонна биир ким эбитэ буолла өйдөөбөппүн. Төрдүө курдук этибит. Үстүүнньэ диэн эмээхсин сиэнинээн кыстыктарыгар өссө да көһө иликтэрэ. Оскуолабытыттан кэлэрбитигэр киэһэ отторго мутук хомуйан кэлэбит. Үстүүнньэ чэй өрөн кэтэһэн олорор буолааччы, хаар түһэн киирэн барда күнүһүн ууллан иһэр Үстүүнньэлээхпит кыстыктарыгар көһөр буоллулар. Барарыгар арыы сыа иҥпит чугууну уларсык хаалларда. Ол чугууҥҥа чэй оргутабыт, чэйбит үрдэ сыа буолан баһан кэбиһэ-кэбиһэ иһэбит. Ким ыаҕайатын хаалларбыт эбитэ буолла, тэстэрин тиит самалатынан сыбыы сатыырбыт. Күһүн да уола сыһар күөлтэн уу баһабыт, тоҥон хааллаҕына маһынан тэһэн уу ылабыт. Онтубут да улам-улам мууһа халыҥаан маһынан кыайан тэспэт буоллубут. Төһө да хаар чарааһын иһин хаары уулларан ууланарга тиийдибит. Чэй өрөн тоһуйар. Үстүүнньэ эмээхсини улаханнык суохтаатыбыт. Арай биир түүн бары суулаһан утуйа сыттахпытына салҕаһан ампаар үрдэ сууллан күр гына түстэ. Биһиги абааһы диэтибит да таһырдьа ыстанныбыт. Сайылык илин өттүгэр сыыр үрдүгэр ойуур иһигэр үүт собуота баарыгар икки нуучча кыргыттара үлэлииллэрэ. Хабыс хараҥаҕа ол собуокка кыргыттарга сүүрдүбүт. Мин тоҕо эрэ сытыкпын тута сылдьар эбиппин. Арааһа, кутталбыттан сытыкпын. Харбаат таһырдьа ойбуппун быһыылаах. Сыыр үрдүнээҕи киһи уҥуохтарын быыһынан куттана-куттана сүүрэн собуокка кэллибит. Утуйа сытар кыргыттар тоҥсуйан уһугуннаран дьиэҕэ киирэн быһаара сатаан эрэйи көрдүбүт. Хата биир кыыһа онон-манан да буолар сахалыы саҥарар өйдүүр эбит, бэйэлэрэ тэһийбэккэ олорор кыргыттар үөрдүлэр аҕай минньигэстик тута аһаттылар, барахсаттар ааттарын билии суох. Сүбэлэһэн Эрбэһэр ферматын ыанньыксыттарыттан биһигини олордуҥ диэн көрдөһөн кинилэри кытта олорор буоллубут. Ферма алаас иһигэр баар биир балаҕаҥҥа хас да ыал дьукаахтаһан олороллор. Егоров Романнаах Ныкыраа эдэр ыал, Ныкыраа Роман эдьиийэ Настаа кыра оҕолоох Маайа, ийэтэ Наталья, партиялаах Балбаара уонна онно биһиги кыттыстыбыт. Орон тиийбэт буолан киэһэ аайы ол от киллэрэн тэлгэтэн оҕолор сиргэ сылбах курдук симсэн сытан утуйабыт. Сарсыарда оскуолаҕа барарбытыгар оппутун түүрэ тутан таһырдьа таһаарабыт. Ыанньыксыттар сарсыарда 4 чааска биһигини туруоран аһатан үөрэхпитигэр утаараллар. Эрбэһэртэн табаҕа бука алта-сэттэ биэрэстэ баар ини. Оскуолабытыгар эрдэ баҕайы тиийэн остуораһы уһугуннаран киирэн сылаас сир көрдөөн оһох икки истиэникэ ардыгар кыбыллан суулаһан утуйан хааларбыт. Оччолорго аһары да тымныы эбит. Силлээбит сирбит сиргэ тиийэн инниттэн тоҥон хаарга чороччу түһэрэ. Биһиги обургулар ким силэ уһуннук тоҥон түһэринэн куоталаһарбыт. Ол да буоллар кыһыны кыһын барахсан чысхаан тымныыга үчүгэйдик кымньыылаан ичигэс сири түргэнник булларара, бука таҥас-сап да чарааһа бэрдэ буолуо. Ити кыһын икки түбэлтэ хомолтотун дуу, үөрүүтүн дуу өйдүүбүн, баҕар күлүүлээх да соҕус буолуо. Настаабыт оҕотун аҕатыгар хара бааскаҕа Скрябин Василийга кэргэн тахсар буолла. Ыал буолар киһи бэлэмнэнии үлэтин ыытан, бэриинэтин түүтүн сууйан түбүгүрдэ, бэриинэбит түүтүн оһох үрдүгэр хатараанньаҕа кутан куурдар буоллубут. Олоппоһунан салҕанан киэһэ аайы Муочалаах Маайа түүлэрин булкуйан эргитэн, сахсытан биэрэллэр. Түүбүт кууран биэрбэт, төһө өр куурдубуппут буолла, оттон Бааскабыт Настаабытын кэргэн ылбата. Биһи бары даҕаны хомойдубут, оттон туһааннаах киһиэхэ Настаа барахсаҥҥа төһө хомолтолооҕо буолуой, кэтэспитэ да өрө бэрдэ. Ол таптыыр уола Бааска армияттан эргиллэн кэлэрин кэтэһэн кэргэн кэпсэтээри кэлэр киһиэхэ уоллаахпын, күүтэр киһилээхпин диэн аккаастаан испитэ үһү. Сити түгэнтэн сэдиптээн хара Баасканы мин олох куһаҕан албынньыт, таҥнарыахсыт хааннаах кыр өстөөх киһибинэн ааҕарым. Манна даҕаны кэпсээтэххэ Бааска өргө диэри кэргэн ылбакка сылдьыбыта, иһэр-аһыыр да этэ, саас суоланы хас эмэ сиринэн халаан уута быһа охсон ылара. Уу килэччи ылбыт сирин ортотугар ырааһыйа баарыгар дьээбэ киһи дьээбэтэ өтөн буоллаҕа буолуо. Онно дьиэ туттан өр сыл олорбута. Ол иһин дьон кинини олорор сиринэн Тайвань арыы киһитэ Хара Бааска дииллэрэ. Олох хойут тоҕуонус сыллар саҕана буолу гастрольга сылдьан Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр баай баҕайы хаһаайыстыбаннай маҕаһыыҥҥа көрсөн кэпсэтэн турардаахпын. Ол маҕаһыын продавец дьахтарын кэргэн ылан Бэстээххэ ыал буолан олорор эбит. Уолун кырдьыбыт көрүҥэ суоҕа, бэрт мааны киһи этэ. Арай биирдэ эрдэ бүтэн дьиэбитигэр кэллибит хара хасааҥка сыарҕалаах ат тиэргэҥҥэ баайыллан турар тойон кэллэҕэ дии саныы-саныы ньылбыйан дьиэҕэ киирдибит. Арыына сыанан сотуллубукка дылы ньалҕаарыйбыт кыһыл сирэйдээх кыараҕас өспөччү көрбүт харахтаах, уһун куруму этэрбэстээх кинигэҕэ суруллар баай оҕонньотторго маарынныыр оҕонньору Балбаара чэйдэтэ олорор. Ити оҕонньорбут партиялаах Балбаарабытын Балбаара ыанньыксыт дьахталлартан партияҕа маҥнайгынан киирбитин иһин итинник ааттаммыта, кэргэн кэпсэтэ кэлбит үһү. Балбаарабыт сөбүлэҥин биэрэн сотору сүгүннэрэ кэлиэх буолан күтүөт буолуохтаах оҕонньорбут барда. Төһө өр буолта буолла күтүөппүт кэллэ, эт бөҕө буста, алаадьы бөҕө астанна, бука уруу аһа буолуо. Күтүөппүт харандаас бэйэтэ дуу, уола дуу Майа икки, Табаҕа икки ардыгар айан дьоно сынньанан ааһар сирдэригэр харандаастар сайылыктарыгар тан кэлбит. Били хара хасааҥка сыарҕабытыгар обургу куулга сээкэй хааламмытын биһигинэн киллэртэрдэ. Бу киэһэ кэмпиэт бирээнньик сиэхпит диэн сэк-сук буолан маһы баҕас харса суох кыстаатыбыт. Баахтарга, биэдэрэлэргэ муус бөҕөнү анньан күрдүргэтэн киллэрэн кэбистибит. Киэһэ аһааһын кэмигэр күтүөппүт аҕалбыт арыгытын бэйэтэ да Бэйэтэ ис да ис буолан итирэн хаалла. Түүнү быһа арыгытын «Һыллый Балбаара ыл, кут эрэ» диэн аҕалтаран иһэн таҕыста. Арыгылаах ыскаап аттыгар хаҥас диэки утуйааччы Наталья мөҕүттэн батыгырыы. Арыгыһыт оҕонньорго баран туох үчүгэйин көрүө бэйэтэй. Куолубутун аһасса да түөрт чааска туран аанньа утуйбатах оҕолор оскуолабытыгар бардыбыт. Күнүс дьиэбитигэр кэлэн иһэн күтүөппүт хайдах арыгы тастарбытын үтүктэн олох пьеса оонньоон айаннаатыбыт. Маайа, арай дьоммут арахсан олорор буолунна үчүгэй да буолуо этэ, диир. Балбаарабытын арыгыһыт оҕонньорго биэрэн ыытар санаабыт суох. Дьиэбитигэр тиийбиппит кырдьык даҕаны дьоммут арахсан этиһэ олороллор эбит. Балбаара оһох ойоҕоһугар быар куустан олорор. Оттон күтүөппүт саахымат билэлээх курумай тэрбээн кэппит, саһыл истээх онун иһин түгэҕинэн куһаак курунаныга тардыммыт, күөх лента быалаах саһыл тыаһа бэргэһэтин кэтэҕин диэки ууруммут эмиэ саһыл тыаһа билиилээх билэлээх сарыы биристээҥки үтүлүгүн бэгэччигэр иилиммит кыдьык даҕаны кинигэҕэ суруллар баай оҕонньотторун курдук мааны уонна уҥуор онтон ааҥҥа тиийэ халаанньа хаама сылдьан илиитинэн далбаатына-далбаатына дакылаат бөҕө Миигин сирэн үүрэҕин да эһиил бачча ахсынньы сүүрбэ сэттэ күнүгэр оҕобун ыла кэлиэм тоҕойум диэн туочука туруораат тахсан барда. Оттон биһиги төһө да кэмпиэт бирээнньик сиэбэтэхпитин Маайа баҕата бу туолан Балбаарабыт хаалбытыттан үөрүүбүтүгэр уу таһан биэрэн эҥин хотонун үлэтигэр көмөлөстүбүт барахсаттар амарахтара мөҕөн-этэн ыган түүрэн барбат этилэрэ. Кыраны да көмөлөстөххө бу үөрэллэр үчүгэйин эрэхсит. Киэһэ аайы утуйарбытыгар сүөгэй тумалаах суоратынан кимиэхэ туох баарынан күндүлүүллэрэ. Аҥардас хаалбыт эрэйи эҥээрдэринэн тэлбит эдьиий кэриэтэ саныыр дьоммун куруук үчүгэй өйдөбүлүнэн ахтабын, саныыбын. Партиялаах Балбаара барахсан кэлин Өлөчөй киһитигэр кэргэн тахсан кырдьар сааһыгар бэрт үчүгэйдик олорбута диэн кэпсээбиттэрин мин үөрэ истибитим. Егоров Роман Ныкыраа уон оҕолоох ыал аҕата буолта. Билигин ол оҕолор бары да ыал аҕалара, ийэлэрэ үлэһит дьон. Роман Ныкыраа эдьиийэн Настаа табаҕа киһитигэр кэргэн тахсыбыт этэ. Эмиэ оҕо-уруу сиэн да элбэх киһитэ үһү. Үйэтин тухары холкуос, сопхуос бастыҥ ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Билигин даҕаны төһө да кырыйдар оҕолорун сиэннэрин кытта туһа киһитэ буолан олорор. Ол эрбэһэр ферматыгар олоро сылдьыахпытыттан ыла Настааны көрбөтөҕүм. Мин оҕо сааһым ыраас халлааннаах, үөрүүлээх күннэрин эдьиийдэрэ ханна бааргытый? Ардыгар эһигини ахтан көрүөхпүн баҕарарым күүһүрэн кэлэр кэмнэрдээх ээ. Сайылыкпын ахтан Оҕо саас ахтылҕана олус күүстээх. Ньурбаҕа үлэлии сылдьан дойдубар кэлэн ахтылҕаннаах сайылыкпын киис тиэрбэти көрөөрү дьону кытта массыынаҕа олорсон барсыбытым. Балаҕаннаах алаас диэки өттүнэн киис тиэрбит сайылыкка сыыры таҥнары түһэн иһэн дьикти үчүгэй көстүүнү көрөн таалан олордум. Күүп-күөх кэрискэ мырааннар унааран көһүннүлэр. Суола үрэҕин тулалаа Үүммүт куудара төбө үөттэр, иирэ талахтар хатыҥ чараҥ күөх нуолур суһуоҕун намылытан, күөгэйэ суугунаан айхаллыы көрүстүлэр. Үчүгэйиэн, сайылыгым барахсан үөрэ көрүстэҕэ. Бүгүн сайылыкпар хонобун. Урут оҕо эрдэхпитинэ эрдэхпинэ олорбут Дьөгүөрэп арамааннаах дьиэлэрин олбуорун ааныгар массыынабыт тохтоон хорус гынна. Дьиэ иһигэр киирбитим былыргы көмүлүөк оһоҕо үрүҥ туой буорунан ньалҕаарыччы сыламмыт, умайан бүтэн эрэр хардаҕас мас кыламныы Кыламныы-кыламныы умайа сатыы турар буор муостата ып-ыраастык сиппиллибит, алаадьы ыстаммыт сыта мин оҕо эрдэхпинээҕи сайылык малааһынын санаатта. Уруккуттан уларыйбыта диэн киирэр ааны утары утуйар хос оҥоһуллубут соҕуруокка таһыгар кып-кыра нуучча оһоҕо туттуллубут. Манна билигин Арамаан Ньыкыраа орто кыыһа Биэрэ олорор эбит. Алаадьылаах сүөгэй үүттээх чэй иһэн баран сайылыкпын кэрийэн көрө бардым. Былыргы олбуор аһары суон остуолбалара төһө да онон-манан абырахтаммыттарын да иһин туралларыттан соһуйдум даҕаны, сөхтүм даҕаны дьэ бөҕө остуолбалар. Хайыы бу биһиги утуйар ампаарбыт үгэхпит сууллубуттар. Урут бу дьиэ биһиги олорбуппут, оччолорго да тирээбил бөҕөнөн турара да сууллубатах, иҥнэри түһэн тураахтыыр. Арай сыста турар ампаарга арай сыста турар ампаара сууллу сууллубут. Убайым араас үчүгэй бырабыыталыстыба тойонноро түспүт өҥнөөх хартыыналара аҕалара ийэм Ол хартыыналарынан дьиэтин киэргэтэрэ. Биир күн биригэдьиир Ыстапаан Бөрүүнүүскэй кэлэн, ол хартыыналарбытын көрө туран элбэх дьон ортотуттан чыылаах киһини таба көрөн бу норуот өстөөҕө диэт, химическэй хаандааҕар силлээн баран ол киһи сирэйин марайдаан кэбиспитэ. Уонна хартыынам марайдаммытын аһыйдым да этэ. Кэлин билбиппит, ол киһибит Биэрийэ диэн Советскай Сойууһу таҥнарыахсыт киһи үһү. Сайылыкпын ахтан. Оҕо саас ахтылҕана олус күүстээх. Ньурбаҕа үлэлии сылдьан дойдубар кэлэн ахтылҕаннаах сайылыкпын киис тиэрбити көрөөрү дьону кытта массыынаҕа олорсон барсыбытым. Балаҕаннаах алаас диэки өртүнэн киис тиэрбит сайылыкка сыыры таҥнары түһэн иһэн дьикти үчүгэй көстүүнү көрөн таалан олордум. Күүп-күөх кэрискэ мырааннар унааран көһүннүлэр. Суола үрэҕин тулалаан үүммүт куудара төбө үөттэр, иирэ талахтар, хатыҥ чараҥ күөх нуолур суһуоҕун намылытан, күөгэйэ суугунаан айхаллыы көрүстүлэр. Үчүгэйиэн, сайылыгым барахсан үөрэ көрүстэҕэ, бүгүн сайылыкпар хонобун. Урут оҕо эрдэхпинэ олорбут Дьөгүөрэп Арамааннаах дьиэлэрин олбуорун ааныгар массыынабыт тохтоон хорус гынна, дьиэ иһигэр киирбитин былыргы көмүлүөк оһоҕо үрүҥ туой буорунан ньалхаарыччы сыбаммыт, умайан бүтэн эрэр хардаҕас мас кыламныы-кыламныы умайа сатыы сытар. Буор муостата ып-ыраастык сиппиллибит, алаадьы астаммыт сыта мин оҕо эрдэхпинээҕи сайылык малааһынын санатта. Уруккуттан уларыйбыта диэн Киирэр ааны утары утуйар хос оҥоһуллубут. Соҕуруокка таһыгар кып-кыра нуучча оһоҕо туттуллубут. Манна тутуллубут. Манна билигин Арамаан Мыкыра орто кыыһа Биэрэ олорор эбит. Алаадьылаах сүөгэй үүттээх чэй иһэн баран сайылыкпын кэрийэ кэрийэн көрө бардым. Былыргы олбуор аһары суон остуолбалары төһө да онон-манан абырахтаммыттарын да иһин туралларыттан соһуйдум даҕаны, сөхтүм даҕаны дьэ бөҕө остуолбалар. Хайыы, бу биһиги утуйар ампаарбыт, үгэхпит сууллубуттар. Урут бу дьиэҕэ биһиги олорбуппут. Оччолорго да тирээбил бөҕөнөн турара да сууллубатах, иҥнэри түһэн иҥнэри түһэн тураахтыыр. Арай сыста турар ампаар сууллубут. Убайым араас үчүгэй бырабыыталыстыба тойонноро түспүт өҥнөөх хартыыналара Аҕалара ийэм ол хартыыналарынан дьиэтин киэргэтэрэ. Биир күн биригэдьиир Ыстапаан Бөлөнүүскэй кэлэн ол хартыыналарбытын көрө туран элбэх дьон ортотуттан ачыкылаах киһини таба көрөн «Бу норуот өстөөҕө» диэн химическэй харандааһыгар силлээн баран ол киһи сирэйин марайдаан кэбиспитэ. Ол онно хартыына марайдаммытын аһыйдым да этэ. Кэлин билбиппит ол киһибит Берия диэн Советскай Союһу таҥнарыахсыт киһи үһү. Бу дьиэ сууллуо диэн балаҕан туттубуппут, балаҕаммын көрө бардым. Аанын аһан иһигэр киирбитим сибилигин көһөн барбыт курдук барыта орун оннугар тураллара, оһоҕо бүүс-бүтүн, арай обуойун сороҕо хоҥнубутуттан ылан оһохпор уматан, Биэрэттэн ылбыт алаадьыбынан айах туттум. Таҥаһынан быыһаан хос оҥорбуппут бүүс-бүтүн турар, олох сибилигин да сытан утуйуохха сөп курдук. Ороннор оннуларыгар тураллар. Уруккуну-хойуккуну санаан олорбохтуу түһэн баран таһырдьа тахсан ампаарбын аһан көрбүтүм, оҥкучаҕа сиҥнэн түһээхтээбит. Ампаар муннугар аҕам хотуурун ыйыыр тоһоҕо маһа тостубакка турар эбит. Урут ыал бөҕө тигинээн олорбут дьиэлэрэ суулланнар суох буолтар. Кылабыыһаҕа дьонум уҥуохтарыгар сылдьан санаам дэлби түстэ. Бу тумулу дьиҥнээх суола дьонун уҥуохтара хараллан толорбуттар. Арҕаа сайылык кубус кураанах иһийэн турар. Курус санаалаах Верабар төнүннүм. Маны ферма баар ааттаах да саатар ынах маҥыраабат. Ыанньыксыттар кэпсэтэн ньамалаһаллара да иһиллибэт, оҕо айдаарбат, иһиллээбит курдук уу чуумпу. Инньэ гынан хоно хаалбыппын кэмсинэн бардым. Түүнүн уум кэлбэккэ утуйбатым, сатахха кыра түннүгүнэн туолбут ый эйигин сыныйан көрөрдүү дьэлтэйэн аҕай турар. Сарсыарда эрдэ Кириили кытта матассыыкылга мэҥэстэн дэриэбинэҕэ барыстым. Аара баран иһэн көрбүтүм били Калинин аатынан колхоз киэн туттар былатыынатын үлтү тэптэрэннэр аллея курдук үүммүт суугунас хатыҥнара оннуттан мэлийбиттэр. Саҥа былатыына туттарбыттар, ону тутаары динамитынан тоҕо тэптэрбиттэр үһү. Дьыл-күн ааһан, олох уларыйан сирдиин-уоттуун киһи билбэт буолбут этэ. Туох баар үөрүүм хайдах эрэ хомолтоҕо кубулуйда. Сайылыгым, сайылыгым барахсан кууран, иччитэхсийэн турара көрөргө эчи куруһун. Курутуой суоппар. Биир күн убайым аах миэхэ сири-уоту көрдөрө таарыйа Хара Өллөөххө Егоров Романнааҕы кыта кытта оттообут отторун көрө таарыйа барбыппыт. Төннөн иһэн урут эдэр ыччат тоҕуоруһан оонньуур сирдэригэр Мохсоҕоллоох мырааныгар сырыттыбыт. Үөһэ ыттыах баҕа санаабытын сүһүөхпүт уйумуна тохтоотубут. Урут ыччаттар мыраан үрдүгэр ааттарын суруйан остуолба туруорар этилэр. Ол остуолбаларбыт сууллан аллараа төкүнүйэн түһэн сыталлар. Биир остуолбаҕа убайым арамааннаах ааттарын суруйбуттарын көрөн эдэр саастарын дьикти түгэннэрин кэпсэтэ-кэпсэтэ үөрэ-көтө олордулар. Оо, оттон бу суолу үрдүнээҕи кырдалы тоҕута тыытан тиэрбиттэр эрээри тугу да ыспатахтар хаарыан кырдал. Манна биһиги сүүрэн-көтөн элэстэнэн ынах хомуйарбыт, ол сирбит хара буорунан көрөн сытар эчи куһаҕанын. Маннык үтүө кырдалы айылҕа бэйэтэ маанылаан оҥорбутун туһаҕа таһаарбат эрээри алдьатар айыы буолбатаҕа буолуо дуо? Арамаан эргэ массыынатыгар тиэллэ сылдьабыт. Арамаан өйүө арыгытын тобоҕолоон кэбиһэн олох ас курут ас куруттой суоппар буола түстэ. Мин убайым саҥаһым Дуунньа буолан үһүөн кэннинээҕи олоххо олорон иһэбит куһаҕан суол арамааммыт билиммэт. Бэйэтэ механизатор киэнэ туйгуна. Ол иһин бачча сыллар тухары массыынатын туруга хата бэрт буолан биэрдэ. Муочааната кэккэлэһэ олорон оргууй бытааннык ыыт диэн сэмээр буойар. Хата Романа саҥата суох гааһын өссө үктээн биэрэр. Муочаана Дьиҥнээх аатым Муттарбелла диэн ээ. Аҕата оҕонньор Бодойбонон эҥин сылдьыбыт үөрэхтээҕэ эбитэ дуу, кинигэни ааҕар да ааҕар киһи эбитэ үһү. Ол иһин буолуо Эрилик Эристиин аймалҕаныгар кэпсэнэр татаар киһи аатынан оҕотун ааттаабыта үһү. Урут Муочалааҕы кытта Шура диэн эдьиийэ олорор этэ. Үүт тутар собуокка өр кэмҥэ үлэлээбит, ол иһин кинини «собуот Суурата» диэн ааттыыллара. Ол саҕана ыарытыйар буолан үлэлээбэт этэ. Кыра балтылара Аада диэн. Ол Аада Сунтаарга ыал буолан олороругар сылдьан турабын. Аҕалара оҕонньор хойут дойдутун булбут. Алдан тоҥуһа дьахтар кэргэннээҕэ. Ол дьахтар муҥнаах дойдутун ахтан эрэйи көрөрө үһү. Өлөчөйгө олоро сылдьан саас уу бөҕө кэлбит дьылыгар ууга түһэн өлөөхтөөбүт. Арамаан Муочалыын Муочаана 16-17 сааһыгар ыал буолтара, сыбаайбаларын киис тиэрбиккэ күһүн оҥорбуттара. Ити сайылык дьиэлэригэр остуол оҥорон эт бөҕөнү ыргыччы буһаран, алаадьы астаан, чүмэчи бөҕөнөн сырдатынан сыбаайба аһын аһаабыппыт, онно арыгы испэттэрин испиттэрин олох өйдөөбөппүн. Сынньалаҥҥа дьон таһырдьа табахтыы олордохторуна арай арҕаа диэки сытыы уот сүүрэкэлиир. Дьон соһуйан дьиксинэн саҥата суох уот уоту кэтииллэр. Уоппут умуллубат, чугаһаан истэҕин аайы сыр-сыр тыастаах. Онтукпут фонарь диэн сырдатынар тэриллээх. Скрябин Роберт Дьокуускайтан хойутаан тахсан табаарыһын сыбаайбатыгар кэлбит. Дьэ, ол фонары сэргээн көрүү-истии бөҕө буолла. Хам тутан хачайдаатахха ол тэрилбит умайар эбит. Муочааны сайын уол оҕоломмут. Ол да буоллар кинилиин биһиги тэбис-тэҥҥэ мэниктиирбит. Мин ол сайын титириир ыарыыга ыалдьан үлэлээбэтэҕим. Биир күн ыарытыннарар, иккис күн үтүөрэн муус доруобай оҕобун. Муочааналыын боломуочунайдар буолан мин убайым көстүүмүн, хортууһун кэтэн Муочаана Арамааны Арамаанын көстүүмүн сэлээппэтин кэтэн хотону кэрийэн көрө-көрө кумааҕыга суруйбута буолабыт. Оччотооҕу дьон боломуочунайдартан саллар быһыылаахтара, ыанньыксыттар тугу дьаһайбакка хааллардахпыт буолла диэн куттаналлара. Билэн баран миигин дьэ мөҕөллөр, Муочаана ыал ийэтэ буолан мөҕүллүбэт, буруйдаах куруук мин үһү. Ол мөҕүттэр ыанньыксыттара маны суохтар, бу дойдуттан бараахтаабыттара. Биир күн самолет сууллубутун көрдүү дьон кыраабылларын атырдьахтарын илдьэ мыраан кэтэҕэр сискэ бардылар. Мин дьиэ ойоҕоһугар саралҕаҥҥа орон туруоран биэрбиттэригэр тоҥор тииһигим киирдэҕинэ сытааччыбын. Ыарыым тоҥороро ааһан сэниэтэ суох ороммор олорон саныыбын. Самолет үөһэттэн түһэригэр түннүк тааһын курдук үлтү ыстаммытын кыраабылынан харбаан ылаллар эбит буоллаа дуу диэн түмүк оҥоробун. Отчуттар үлэлэрин быыһыгар самолету көрдүүр буолан үлэлэрин тэрилин илдьэ сылдьан эрдэхтэрэ. Олох халыйан хааллым. Арамааммыт барахсан курутуой суоппарбыт көтүтэн этэҥҥэ аҕалан дьиэбитин булларда. Барахсан биирдэ көнньүөрбүччэ өр буолан баран кэлбит киһиэхэ үйэлээх сааһыгар баһылаабыт идэтин көрдөрдөҕө дии. Арамааннаах элбэх оҕолоох дьоһун ыал, оҕолорун барыларын дьон оҥортоон, ийэ-аҕа иэһин толорбуттара. Муочаана герой ийэ. Көнө, сымнаҕас, үлэлиирин эрэ билэр Арамаан сиэннэрэ элбэхтэр, аатын ааттатар дьон. Оттон быйыл Муочаанаҕа куоракка хааччыллыылаах дьиэ биэрэн үөртүлэр. Мин оҕо сааспыттан күндүтүк саныыр Муочаанам оҕолорун үөрүүлэринэн дьоллонон олороро көрөргө үчүгэйиин. Табаҕа оскуолатыгар үөрэнэбин. Бэһис кылааска историяны Шишигин Спиридон Васильевич үөрэппитэ. Спиридон Васильевич парталар икки ардыларынан хаама сылдьан аа-дьуо кэпсиирэ, онтон сирэйин илиитинэн саптан остуолугар балайда олоро түһэрэ. Биһиги утуйда дуу дии санаан эрдэхпитинэ уһуктубуттуу ойон турара уонна эмиэ оргууй хаама сылдьан салгыы кэпсээн барара. Спиридон Васильевич сэриигэ сылдьыбыт киһи контузиялаах дииллэрэ. Биирдэ Гаврильева Улахан Зина Орто дойду остуоруйата учебникка аргонавтар сыгынньах дьоннорун уруучукатынан уруһуйдаан туруссук кэтирдитэлээн кэбиспитин көрөммүн мин эмиэ туруссуктаталыы олордохпуна куолутунан парталар быыстарынан хаамыталыы сылдьан көрөн тутан ылла. Уһун переменаҕа линиэйкэ иннигэр миигин таһааран суумкабын олоппос үрдүгэр тоҕо тэбэттэ. Дьэ доҕоор, туох баар бөҕөм олоппос үрдүгэр ыһылла түспэт дуо? Туох-туох суоҕай онно? Спиридон Васильевич биир-биир ылан көрдөрө-көрдөрө быһаара турда. Бу флакон, Бу тэтэрээтин илииһин быһыта тыытан бөх оҥорбут. Тугу гынаҕын бу манан? Спиридон Васильевич судаарыстыба босхо тэтэрээтин алдьатарбын, марайдыырбын, марайдыырбын ааҕар. Оо, оттон били аргонавтарбын туруссуктаталаабытым ыар буруй буолан сыалай лекция ааҕылынна. Сэбиэскэй үөрэнээччи быһыыта-майгыта миэхэ суоҕун, судаарыстыба босхо биэрэр тэтэрээттэрин учуобунньуктарын алдьатарым, марайдыырым сиэргэ баппатын туһунан аахта да аахта. Ол учуобунньуктарбытын Биһиги кэннибититтэн үөрэнэр оҕолорго бүтүнү хаалларан иһиэхтээхпит. Оччотооҕу оҕолор бары кэриэтэ трахоманан ыалдьарбыт. Мыс курдук нуучча кыа биэлсэр уһун перемена аайы кэлэн эмтиирэ. Күп-күөҕү, купорос эбитэ дуу, харахпытыгар куттаҕына кыайан көрбөт буолан хааламмыт паартаҕа умса түһэн сытарбыт. Оо, уола, ыйарын эриэхсит. Биэлсэр кыыспыт трахоманы кытта охсуспутун түмүгэр биһиги үтүөрбүппүт. Арылыччы көрө сылдьар биэлсэр кыыс кыһамньылаах үлэтин түмүгэ нэһилиэнньэ дириҥ ытыктабыла, махтала. Ол эмпит бүттэҕинэ иһитин флаконун чэрэниилэ иһитэ оҥостоору ыларбыт. Ити флакон биһиэхэ дипписиитинэй иһит буолан былдьаһыкка сылдьара. Оттон тэтэрээтим лииһэ бөх буолбута манныктан. Захаров Алеша диэн хоройбут уһун уоллуун кэнники паартаҕа олоробут. Алешам тимир уруучука көҥдөй угугар кумааҕыны ыстаан-ыстаан баран симэрэ уонна переменаҕа тахсан иһэр биир эмэ кыыһы ытара. Дьэ ол буулдьаларын мин бүппүт тэтэрээтим лииһин быһыта тыытан ыстаан оҥорон биэрэрим. Ол иһин уоһум куруук күп-күөх чэрэниилэ буолар эбит. Бүөн сааспар дойдубар Суолаҕа айар киэһэбин оҥорбутум. Аймахтарым остуол тэрийбиттэр, онно бииргэ үөрэммит уолум Суоссун Бүөккэ Оллой ыйытар. Ити эн чэрэниилэни иһэр этиҥ дуо? Куруук айаҕыҥ күп-күөх буолар этэ диэн мунаара сылдьыбыт санаатын түөрт сыл буолан баран ыйытар буоллаҕа. Историк быһыытынан Спиридон Васильевич үчүгэйдик, өйгө түһүмтүөтүк үөрэтэрэ. Ол да иһин улахан кылаастарга сөбүлээн, сэргээн үөрэнэрим, историяны интэриэһиргиирбэр, кэрэхсиирбэр олук уурбут учууталым кини этэ. Нуучча тылын омугунан финка Анна Ивановна Картыннын үөрэппитэ, суолалар кииниттэрэ. Дьөгүөрэп Ылдьаа Торотуу быраата Кирилл Петрович Иркутскайга үөрэнэ сылдьан Финляндияттан көһөн кэлбит ыаллар кыыстарын ол Анна Ивановнаны кэргэн ылан кэлбитэ. Анна Ивановна биирдэ да куолаһын үрдэппэккэ, нарын-нарыннык быһааран кэпсээн унаарытарын уу-чуумпу олорон истэрбит. Кэргэнэ ыарыһах буолан үлэлээбэт этэ, элбэх оҕоломмуттара. Анна Ивановна дьоно кэлин дойдуларыгар Финляндияҕа барбыттар уонна ыҥыра сатыыллар үһү да, Саха сирин дойду оҥостон кэбиһэн элбэх оҕолоох буолан барбатах. Учууталбыт барахсан соҕотоҕун кып-кыра хамнаһыгар дьиэ кэргэнин бары уустук, Ыарахан олоҕун нарын санныгар сүгэн, оҕолорун иитэн, үөрэттэрэн атахтарыгар туруортаан олоҕун тиһэх күнүгэр диэри онон дьоллонон олорон аастаҕа. Математиканы Марков Гавриил Федорович үөрэтэрэ, тоҕо эбитэ буолла наар суолалар, табаҕалар диэн араара сатыыра. Үгэ хоһоон бөҕөнөн уруогун бүтэрэрэ. Суолалар бииргэ биири эбэри да билбэттэрин дакаастыыра быһата акаарылар. Ол бииргэ биири эбэри сатаабаттар, билбэттэр, физико-математическай наука кандидаттара буолбуттар эбээт. Улуу суола оҕолоро мөлтөхтөрүн үгэ хоһоон курдук дакаастаан тахсарыттан билэргин да билбэт курдук буолаҕын. Ол да иһин мин көлүөнэм элбэх оҕолору сэттиһи бүтэрбэтилэр ини диибин. Хата, Миигин улахыын-улахан двойканы хороччу туруоран күһүҥҥүнээн хаалларда. Күһүн атырдьах ыйын 25 чыыһылатыгар күһүҥҥүбүн туттараары үлэбиттэн уурайан киэһэ дьиэбэр кэллим. Дьонум үлэлэриттэн кэлэ иликтэрин кэтэһэ таарыйа тиэргэҥҥэ сытан утуйан хаалбыппын. Дьонум кэлэн уһуннарбыттара дэлби тоҥмуппун, төбөм хайа барыах курдук ыалдьар, онтум куор ыарыыга хаптарбыппын. Уһуннук эмтэнэн Өктөөп бырааһынньыгын кэнниттэн үөрэнэр буолан, бэһис кылаастар кылааспар иккис сылын үөрэнним. Гавриил Федорович миигин хаалларан хата абыраабыта. Владимир Николаевич Новгородов диэн саҥа учуутал кэлэн үөрэтэн, онуһу бүтэрэммин үрдүк үөрэх аартыгын аспыппар ол саҥа учууталбар барҕа махтал. Онно таарыйа Гавриил Федорович кылааспар хаалларбытыгар кытта махтал. Владимир Николаевич урукку теманы өйдөппөккө эрэ саҥа теманы саҕалаабат этэ. Кини уруогар тардыһан билиигэ дьулуһан, аан бастаан үөһээ тыына санаам кэлэн үөрэммитим. Алтыска үөрэнэрбитигэр физика уруогар биирдэ маннык көр таҕыста. Насостары үөрэтэбит, сарсыныгар биир үөрэнээччини аатын эппэппин. Дуоска иннигэр тахсан кэпсииригэр ыҥырда. Насостары кэпсиэхтээх этэ да киһибит турар, турар. Саҥа суох. Владимир Николаевич халаатын халаатаан соҕус саҥарааччы этэ. Кэтэһэн көрөн баран «Саатыр, насостара ааттарын ааттаталы» онуоха киһитэ муннун анныгар нэһииччэ таҥнары тэптэрэр насос диэбитигэр Владимир Николаевич соһуйда даҕаны, сөхтө даҕаны быһыылаах илиитинэн сирэйин саптан олорон маҕан баҕайы киһи сирэйэ кытарыар диэри күлэн ыгдаҥныыр, онтон уоскуйда. «Өссө ханнык насос баарый?» диэн ыйыппытыгар биһиги киһибит өссө эбэн биэрэн. Өрө тэптэрэр насос диэбитигэр дьэ доҕоор учууталбыт аны кыыһыран аҕай турда. Ол эн айбыт насостарыҥ дуо? Олор единица. Онтон ыла уолаттар кыыспытын өрө тэптэрэр, таҥнары тэптэрэр насостар учуонайдар диэн аат быһа оҕустулар. Владимир Николаевич хомойуохпут иһин саас сыалдьан уурайан баран хаалла. Биһи учууталбыт барарыттан хомойо, түргэнник үтүөрэн төннөрүгэр баҕара хаалбыппыт. Алтыска үөрэнэрбэр суола оҕолорун кытта хортуоппуй Романнаахха дьиэлэнэн олордум. Дьиэбит балаҕан, үгэхтээх. Ол салгыы үгэҕэр Матвеева Тамаралыын утуйарбыт. Үгэхпит истиэнэтэ мууһунан көрөн турар буолан тымныы сииктээх. Сарсыарда суорҕаннаах тэллэхпит хам тоҥмуттарын хоҥнору тардан хомуйабыт. Саас диэкинэн суорҕаным таһа олох буорайда, хоҥута тардыллыбыта салыбыраһа сылдьар буоллулар. Киэһэ аайы Тамарабар Бөөдөҥкө Дьөгүөр кэпсээбит абааһыларын кэпсиибин. Ол кэпсээннэрим хомсомуолга киирэрбэр улахан мэһэйи оҥордулар. Дьэ, хомсомуолга киирээри устаабы пуунуттан пуунугар диэри нойосуус үөрэтэбин. Сэттискэ үөрэнэр Киэсэ диэн улахан уол баара хамаанда тэринэ оҕуста. Ол Киэсэ хамаандата хомсомуолга киирээччилэр тустарынан сибидиэнньэ хомуйан муннук-муннук аайы оҕолору ыҥыран сипсиһэн тахсаллар. Хомсомуолга киирэргитигэр кэһэтиэхпит, хомсомуол буоларгыт буолбаккыт биһигиттэн тутулуктаах. Биһиги илиибит иһигэр бааргыт диэбиттии тутталлар-хапталлар. Комсомолга киирии улахан мунньаҕа буоллар райкомолтан манныгы секретарь Степанов Василий Константинович тахсыбыт комсомолга киирээччилэр хаспыт даҕаны айыыбыт хараба барыта ырытыллар миигин абааһыны итэҕэйэр сайын аайы улахан дьону кытта тэҥҥэ табахтыыр хайа уонна судаарыстыба кинигэтин буорту оҥорон сыгынньах дьоҥҥо туруусук кэтэрдэн марайдаабытын эҥин элбэх элбэх буруйу ааҕылынна Уопсайынан Ленин хомсомуолун кэккэтигэр сылдьар бырааба суохпун аахтылар аҕай. Били Киэсэбит кылаас саамай кэлин паартатыгар бүгэн олорооччубут инники киирэн олорон аньыыбытын-харабытын ытыска ууран буруйдаан кэҕийдэ. Мин буруйдарбын Тамарам сибидиэнньэ хомуйан ол Киэсэбитигэр биэрбит, ол иһин Тамарабын хобуоччу хобороос диэн чэҥнээх үгэхпиттэн үүрэммин айдаан буолан дьиэлээхтэр кыттыгастаах разборка улахана буолан хоттороммун син биир бииргэ утуйар буоллубут. Самара, Тамара сэттискэ үөрэнэр этэ. Оскуоланы бүтэрэн барыаҕыттан ыла көрбөтөҕүм. Ханна тиийдэ буолла? Алдьатааччылар. Окко киириэх иннинэ биригэдьиир буолбут Кононов Василий Туутаҥка биһигини ходуһа ыраастата ыытта. Муочалыын алаас алааһы кэрийэн отун күрүөтүн үс өттүн көтүрэн, биир эркинигэр сааһылыыбыт, от охсор массыына мэһэйдээбэккэ охсон ааһарын курдук бэлэмниибит. Күрүө аллараа сиэрдийэтин уон суон маһынан оҥороллоро ыарахан да ыарахан буолара. Ол маһы соһорго уонна кинини тутарга тутар батары саайыллыбыт тоһоҕолору хостуурга сэниэбит эстэрэ. Биир төҥүргэс маһа маһы хаалларбат сыаллаах күнү быһа ходуһаҕа хаамабыт. Ол илистиилээх үлэбитин күрүөнү түрэҕит диэн алдьатааччылар ааттарын сүктүбүт. Дулҕа алаас диэн кыра төгүрүк алааска биир эрэ от күрүөтүн алдьата сылдьабыт, биир от күрүөтүн алдьата сылдьабыт. Алаас илин өттүгэр сыыр үрдүгэр киһи уҥуоҕа бөҕө бочугураһан аҕай тураллар. Санаабар онно абааһы бөҕө баар, куттанабын да куттанабын. Хараҕым ол киһи уҥуохтарыттан арахпат. Оттон оппут күрүөтэ улахан баҕайы. Аһары уһун, суон мастарынан туппуттара көтүрэргэ ыарахана бэрт. Оннук ырычаахтаһа сырыттахпытына арай киһи уҥуоҕун диэкиттэн холорук ытыллан иһэр эбит, муочам этэр. Маккырыда маһынан кириэс туттахха кэлбэт үһү, кириэстэ тутуох диир. Ыксал буолла, мин нэһииччэ сүгэ олуга икки кэтит баҕайы маһы булан ылабын. Тоҕо эбитэ буолла күрүөбүт көтүллүбэтэх үрдүгэр ыттан олороммун кириэспитин тутабыт, кырдьык даҕаны холорукпут субу чугаһаан иһэн туораан арҕаа турар тииттэри төбөлөрүн эрийтэлээн куугунуу турда. Биһиги дьэ һуу гына түстүбүт, онтон муочам мин туппут кириэспин көрөн күлэн миигин илдьэ күрүөттэн сууллан чалбах уутугар бар гына түстүбүт. Мин туппут кириэм кылгас, кэтит мас буолан кириэс эрэ үөнэн эрэ биллибэт, ону көрөн күлүүк муочам күлэр буоллаа дии, хата бэлэм сылтаа дэлби ытыйан дьиэлээн хааллыбыт. Өссө да алдьатар күрүөлэрдээх алаастарбыт элбэхтэр. Ол сылдьан Дьөгүөрэ Байбал хооҕур дурдатын көтүрэн маһын сыһыы кытыытыгар кыстаатыбыт, утуйар таҥаһа баарын талахтар төбөлөрүн аайы быраҕаттаатыбыт, суорҕанын икки маска тэниччи баайан хас алдьаммыт хайаҕаһын аайы сибэкки кыбыталаан дьэргэттибит. Байбал көрсөн баран тоҕо дурдабын ыстыгыт, аны саас иккистээн туттабын дуо, таҥаспын эмиэ ыспыккыт, бу маккарыыда үлэтэ буолуохтаах. Хаһан мэнигин ааһар диэн мөҕүттүбүтэ буолар. Биһиги күлсэбит, хата сэриигэ сылдьыбытын кэпсииригэр көрдөһөбүт, Байбал кэпсиир. Алдьархайдаах хабыр хапсыһыы бара турар, Берлин куоракка бараҕыт диэн буолла уонна биир күнү бэлэмнэнэрбитигэр, сынньанарбытыгар биэрдилэр. Онон өрүскэ өһөтүөлүү сууна тараанан сырыттыбыт. Мин ол хабыр хапсыһыыттан тыыннаах ордон дойдум буоругар үктэнэбин эрэ суоҕа эрэ диэн биэрэккэ соҥуоран олордохпуна сөтүөлүү сылдьар саллааттар ууттан ыстанан тахсан биэрэккэ хаалларбыт автоматтарын хаба тардан ыланнар урраа хаһыты-хаһыты халлаан диэки ытыалаан собуруттулар. Хайа бу туох буоллулар диэн санаан эрдэхпинэ хамандыырым кэлэн санныбын таптайа-таптайа «Байбал война нет! Басыс капут! Шана посол! Домой посол!» диэбитигэр өйдөөбөккө олорор киһи «Не сынай» диэтим. Кыайыы буолан дойдубар төннөр киһи буоллум диэн үөрүүм улаатта. Байбал барахсан этэргэ дылы нууччалыы чөт да диэни билбэт саха кэнэн, көнө киһитэ нуучча ньургун саллаат уолаттарын кытта итиччэ өйдөһөн, тэбис-тэҥҥэ саа-саадах тутан аҕа дойдутун көмүскээн уоттаах сэрииттэн тыыннаах ордон кэлэн Кэпсии-ипсии олордоҕо бу бэрдин. Байбал хоһуун хорсун быһыытынан ойуулаан санаам кый ыраах хотоҕостуу уһунна. Арай Байбал кыһыл былааҕы өрө туппутунан окуопа иһиттэн «Ура, пөрөөт, саро дьону састаалына» диэн диэт ойон тахсан иннин диэки сүүрэр, кини кэнниттэн ыстыыктарын Инники тутан нуучча, хаһаах, татаар, дьэбириэй саллааттара сүүрэн иһэллэр. Амырыын «Ураа!» хаһыыттан ыстыыктар уһуктара көлөбөсүҥнүүрүттэн куттанан, сэриилэрин сэбин быраҕаттаан, салыбыраһа-салыбыраһа ойуур диэки уотан сүүрэ турбут ньиэмэстэри харахпар илэ курдук ойуулаан көрөн күлэммин санаам ыһыллан хаалла. Оттон дьоруой буойун Байбал Хооҕурум атын миинэн суолга киирэн дэриэбинэ диэки аа-дьуо суол буорун бурҕачытан сэгэччи соҕус сиэллэрэ турда. От үлэтэ. Аны туран Туутаҥка Бааска, Бөөдөҥкө уола Кононов Василий биригэдьиирбит Бэрдьигэскэ остуолба үүтүн хастара ыытта, күрдьэхпит уугар һэттуон сантымыатыр уһуну бэлиэтээтэ, итиччэ дириҥи хаһар үһүбүт. Күҥҥэ хүрбэт кили остуолба үүтүн хаһарбыт. Муочам биир ахсаанынан куруук ордук хаһара. Кини хүрбэт кини хастаҕына, мин 21-и хаһарым. Ситэ сатыырым да ситтэрбэт. Кэлин ол остуолбалары көрөн Ити остуолбалар үүттэрин муоча биһикки тиритэн-хорутан хаспыппыт диэн үлэлээбит үлэбит түмүгэ бу тураллар диэн киэн тутта көрөрүм. Дьэ, оппут үлэтэ саҕаланан түөрт ааттаах охсооччуларга уу отун мунньа бардыбыт. Охсооччуларбыт Скрябин Киргиэлэй, Бадьыай Бааска Бөтүрүөп, Зыков Аппонньа, Дьөгүөрэп Бүөччээн. Кыайыгас дьон охсон нэлэһитии, Туох сэрбэйэри барытын охсоллор. Оппутун ууттан хостоон кытыыга тарҕата уурабыт, нөҥүө күнүгэр сарсыарда эргитэн биэрэн бараммыт, киэһэтин түүрэ анньан бугуллаан иһэбит. Охсоччуларбытыттан хаалбат эрэ санаалаахпыт. Анаан аатахха холкутук да үлэлиэх баар эбит, сайыны быһа ардыгар ууга биилгэр диэри киирэн оккун хостуугун. Биирдэ Чаарда үрэҕин хаспаҕар эмиэ уубут отун хостоон мунньа ыһыртыбыт, ол кэмҥэ Чаардаҕа от кэбиһээччилэр эмиэ бааллара. Күнүс кинилэри кытта бииргэ чэйдиибит. Чэй оргуйуор диэри Скрябин Киргиэлэй миигин оҕус сиэтэр бөтүрүүлүүн туһуннарда. Биһиги иккиэн кып-кыһылбыт тустан хочумахтаһыы буолла. Киргиэлэй сири таһыйа-таһыйа күлэр. Мин киһим маккарыыда дьыкытыт диэн тэптэрэн биэрэ олорор. Самаҕыттан ыл, самаҕыттан ыл диэн тренердэр һок, куһаҕан буоллубут. Бөтүрүүм ыстааным быата быһа барда, сулбу түһэн эрдэҕинэ чуут тутта, онтон тиритэн-хорутан тустуу бүттэ. Киргиэлэйбит биһигиттэн күлэн омунугар сири таптайан буор буолбут ытыһынан көлөһүнүн соттубута сирэйэ бадараан, аны биһиги киниттэн күлээччилэр буоллубут. Ол көрдөөх оҕо сааһы кып-кыратык төннөрбүт киһи, кэлин ол бөтүрүүнү көрсөн хайа били уруккубут курдук тустан көрбөппүт дуу диэтэххэ, похуй, билигин мин эйигин сиэтэхпинэ да туппаппын диэн күлэн лэһигирэтэр буолара. Кэргэнэ Балбаараны көрүстэхпинэ бөтүрүүнү санаһан ааһабыт. Дьэ итинниктэр мин оонньоон ааспыт оҕо сааһым доҕотторо. Ол бэйэлэрэ билигин сорох-сорохторо өлөн-сүтэн, орто дойду олоҕуттан туораан симэлийэн иһээхтииллэр. Урут колхуостарга куораттан студеннары көмөҕө таһаараллара. Үөрэҕи балаҕан ыйын 15-гэр диэри уһаталлара. Ол студеннартан Муоча биһиккиги Биһиккигэ уу отун хостооһунугар икки нуучча кыыһын Ленаны уонна Надяны көмөҕө биэрдилэр. Бастаан иннилэрин-кэннилэринэн эргийэ сылдьан от мунньан муҥнаналлар. Ол кыргыттары кытта наһаа үчүгүйдүк үлэлээбиппит. Надяны Кохана диэн ааттыырбыт. Кини украинка. Короленко хоһоонун бэйэтин тылынан ааҕара, наһаа кыһанан үлэлээн муҥнаналлара. Каханабыт билигин ханна эрэ олороро буолла. Оттон Ленканы 1967 сыл Аммаҕа гастрольга сылдьаммын көрсөн турабын. Мыс курдук олох булочка курдук буолбут этэ. Аммаҕа ыал буолан олороро. Үөрэ-көтө кэпсэтэн турабыт. Кинилэри кытта от мунньа сылдьан хаартыскаҕа түспүппүт өйдөбүнньүк буолан сылдьар. Биригэдьиир Хара Бааска Скрябин Василий оройуонтан суруналыыс тахсыбытын илдьэ кэлэн хаартыскаҕа түһэртэрбитэ. Биир күн Муоча биһиккигэ икки кыыһы көмөҕө биэрдилэр. Чурапчыттан сылдьар Катяны, Русланы диэн Өлүөхүмэ кыыһын. Русланы ыалдьан дьиэтигэр эрдэ барда, Катябыт эрэ хаалла. Нэлэгэр эриэн алааска чалым уулаах сиргэ охсубут отторун хостуохтаахпыт атырдьах ыйыгар сарсыарда уу үрдэ үрүмэтигэр тоҥоро. Ол тоҥмут мууһу тостук тээн кэһэ кэһэн киирэн оппутун ылыахтаахпыт. Оччотооҕуга уу саппыкыта диэн суоҕа. Оннук саппыкы баара да буолуо дии санаабат этибит. Бастаан ууга киирэргэ тымныыта атаҕын сидиитинэн мэйигэр тиийэ тахсара. Төттөрү сүүрэн тахса-тахса атаххын үөрэтэҕин, кэлин атаҕыҥ тугу да билбэт буолан хаалар. Арай чэйгэ күннээх буоллаҕына күҥҥэ сырайан атаххын сылытаҕын, аны онно атаҕыҥ итийэр да итийэр. Оттон түүнүн атаҕыҥ кыйан уу үөнэ ыстаабыта кыһыйарыттан аанньа утуйбакка ууҥ быыһынан атаххын имэринэ сытар атаҕыҥ ыалдьарыттан буолаҕын. Биирдэ киэһэнэн ардах курулаччы түһэн дьиэбитигэр барбакка ампаар баарыгар мочоҕойу Брызгалов Миитэрэйи кытта хоннубут. Миитэрэй уһун сайыны быһа от үлэтигэр отууга эбэтэр өтөхтөргө хоно сылдьан үлэлиирэ, сулумах этэ ол иһин да итинник сырыттаҕа. Түүнүн Катябыт ыалдьан тоҥ да тоҥ буолаахтаата. Биһиги туох баар таҥаспыт сыынан үллүйэ сатаатыбыт. Катябыт устунан түҥ-таҥ саҥаран үлгүнэйэн бардык. Хата тэлиэгэ баарыгар Миитэрэйбит атын көлүйэн Катяны дэриэбинэҕэ медпууҥҥа илдьэр буолла. Ардахпыт курулаччы түһэр, хабыс хараҥа, Муочам фонарынан сырдатан суол төрдүн буллара барда. Муочам кэлбитин кэннэ ардаҕа аннанан Абалаахха Муочам убайын аахха хоно бардыбыт. Муоча убайа Афонялаах тустарынан билиһиннэрэр буоллахха маннык. Бү сылларга кураан күн-дьыл аһыҥа олус үөскээн оту үүннэрбэккэ атын оройуоннарга баран оттуур кыһалҕа кыайбыта биир дьыл арҕаа Хаҥаласка баран оттоон кыһынын отторун сиэтэ сүөһүлэрин үүрэн илдьэн кыстаан кэлэллэр. Дьэ ол кыстааһыҥҥа аҕам киһи салайааччылаах эдэр дьону ыыталлар. Ол курдук эдэр уолаттар Скрябин Оппуонньа, Муоча убайа, Никитин Сүөдэр, Гаврильев Ньукулай, Куолаһаабыс уол, Скрябин Оппуонньа, Баһылачаан оҕонньор уола. Дьэ ити эдэр уолаттарбыт Дьөппөнтөн түөрт буолан кэргэн ылан кэлэллэр. Оппуонньа Скрябин Саҕатаай уола Муоча убайа, Петрова Марфа диэн кыыстыын саҥа ыал оһоҕун буруотун унаардаллар. Кинилэр санаторийга үлэҕэ киирэн Абалаахха олорбуттара. Ол иһин биһиги Мотялыын Абалаах таһынааҕы алаастарга үлэлиирбитигэр кинилэргэ хоно барабыт. Марфа үөрэ-көтө сылдьар эйэҕэс майгылаах дьахтар этэ. Биһигини кытта тэҥҥэ оонньоон остуолу тула сырсан таһырдьа ойон тахсар буоларбыт. Биһиэхэ хантан харчы кэлиэй? Онон киинэ көрөрбүтүгэр Марфалаах Поня билиэт ылан биэрэн киинэни көрдөрөллөрө. Өссө сарсыныгар өйүөлээн ыыталлар. Ол биэрбит хара килиэптэрин сыта эчи үчүгэйин, минньигэһин лампысыай кэмпиэт, бирээнньик өйүөлээн атаарара Марфа барахсан. Кини сүрдээх аһыныгас, баарынан-суоҕунан дьону кытта ылсар-бэрсэр буолара. Аппуонньатынаан наһаа эйэлээхтик олорбуттара. Икки кыыс, биир уол оҕоломмуттара. Кэлин Маайаҕа олорбут, Майаҕа олорбуттара. Ол саҕана мин Ньурбаҕа үлэлии сылдьан дойдубар Суолаҕа барарбар сылдьан ааһарым. Уруккутун курдук үөрэ-көтө мичилийэ көрсөрө. Онтон ийэм Марфаны бэйэтин тэҥнээх дьүөгэтинии санаан анаан-минээн сылдьар хонор буолара. Марфа барахсан мин ийэбин бэйэтин ийэтин курдук санаан эрдэҕэ. Оо, оччотооҕу дьон ыраас да туһалаах эбиттэрэ. Мин оҕо сааһым үтүө өйдөбүлүнэн хаалбыт Марфалаах Аппуонньа курдук истиҥ, көнө дьону олоххор көрсөн уустуктардаах курдук. Марфалаах Аппуонньа күҥҥэ көтүппүт күндү оҕолоро үөрэхтээх, үлэһит үтүө-мааны ыал буолалларын көрбөтөх хомолтолорун ким туох диэн этиэ баарай? Ол да буоллар ыал буолан оҕо төрөтөн дьоллоох олоҕу олорон ааспыттара эбээт. Билигин сиэннэрэ ааттарын ааттатар дьоһун дьон буола улааттылар. Онон олохторо кэрэчээн кэнчээри ыччаттарынан салҕанар. Дьүөгэм муоча убайдара бары даҕаны миигин эмиэ балтыларын курдук саныыллара. Ардахтан-саппахтан куотан хоно барар убайбыт аах Оппуонньалаах Марфа буолаллара. Катябыт муҥнаах икки өттүнэн ойоҕостоппутун Майаҕа ыыппыттара, оттон биһиги куруук итинник үлэлиир буоламмыт үөрүйэхпит бэрдиттэн ыдьыбаппыт эбитэ дуу. Ол оннугар кэнники дьайыыта ийэ буолар үөрүүбүтүн, доруобуйабытын алларытан быстаҕа. Дьүөгэм Муоча ииппит убайа суох буолбутун кэннэ убайын оҕолорун иитиһэн, хаһаайыстыбатын, сүөһүлэрин быспакка оттоһон көмөлөһөрө. Бырааттара балтылара олохторун оҥостоллоругар сүбэ-ама буолан, баарынан-суоҕунан көмөлөһөн, кинилэр үөрүүлэрин, хомолтолорун үллэстэн пенсияҕа тахсан, олоҕун доҕоро кэргэнэ өлүөҕүттэн соҕотоҕун Майаҕа олорбута. Миигиттэн атына диэн быраас скальпелин анныгар сыппатаҕа эрэ буолар. 1968 сыллаах операцияланан өлөр тиллэриккэ ардыгар сыттахпына, ийэм киирэ сылдьыбытыгар Иван Семенович Самсонов эппит: «Кыыскын харыстаабакка улаханнык тымныппыккын, ийэм миигин быраас мөхпүтэ» диэхтиирэ. Кырдьыга оччотооҕу Иван Семенович курдук быраастар баар буоланнар тыыннаах хаалан чууп-чаап диэн олордоҕум. Биһиги төрөппүттэрбит бэйэлэрэ да харыстаммакка үлэ үөһүгэр сылдьар буолан буолуохтааҕын курдук саныыллар эбитэ буолуо, оттон Муоча кыра эрдэҕиттэн тулаайах хаалан атаахтыыр, аһыннарар киһитэ суоҕа. Күнү быһа күүстээх үлэттэн кэлэн баран аны баалынай бугунан мунньуллубут таҥаһы түүннэри сууйара. Хаһан сууйан бүтэн сынньанар эбитэ буолла, оҕо эрдэҕиттэн үөрэнэн хаалбыт үлэтэ буолан эбитэ дуу, таһыттан көрдөххө үөрэ-көтө сылдьар курдук буолааччы. Убайым Ньуукка Ньукулай Олох уруккуттан саҕатаайдары кытта аҕам дьоно ыаллаһан олорор буоланнар Ньуукка Ньукулай уонна мин аҕам убайдыы-бырааттыы санаһан убаастаһаллара. Оннооҕор аҕам өлөрүгэр быраатым Ньуукка сытар тумулугар сытыам диэн миэстэ көрө сылдьыбыт. Ньукулай убайдара киһи төрөппүттэрин эрдэ сүтэртээн Убайдара киһим төрөппүттэрин сүтэртээн улахан аһыыны көрсүбүтэ. Кини кыра балтын иитэн аҕа тэҥэ буолан сылдьыбыта. Муоча биһикки быстыспат дьүөгэлиилэрбит иһин миигин эмиэ балтын курдук саныыра. Соҕуруу үөрэхпэр барарбар атаарыы, каникулбар кэллэхпинэ көрсүһүү остуолун тартарара. Өлүөн иннинэ көрсө кэлбиппэр уҥуох тири илиитин биэрэн дорооболоспута уонна туох эрэ диэн саҥара сатаахтаабыта да арай бырастыы гын диэбитин истэн хаалбытым. Мин саныахпар уруккум курдук көрсөр кыаҕым суох, ону бырастыы гын диэбит буолуохтаах. Киис тиэрбиккэ ойуур иһигэр кыракый ырааһыйаҕа былыр дьонноро саҕатаайдар ньир-бааччы олорбут балаҕаннарыгар биһиги Ньууккалааҕы кытта дьукаах олорор буоларбыт. Ньукулай аһара оҕомсох этэ. Оччолорго бэйэлэрэ оҕолоро суоҕа, балтын оҕотун куудара баттахтаах лоҥхоччу көрбүт кыысчааны ийэтэ өлбүтүгэр ылбыттар. Лууссуй, лууссуй диэн ааттыыра. Уонна мин бырааппын кытта араас көрдөөх тыллары этиттэрэ-этиттэрэ күлэ-үөрэ олорор буолара. Лууссуй, лууссуйун бадарааҥҥа сытабын маат-маат саҥалаахпын дэттэрэрэ. Бырааппын дулҕа төбөтүгэр олоробун чырып-чырып диибин дэттэрэрэ. Оннук саҥаттан хас аһылык аайы ыйыта-ыйыта үөрэрэ-көтөрө. Оттон мин бырааппын балаҕан түннүгүн сырдыга сирэйин көрдөрө-көрдөрө «Оо, оҕом олох саары маҥан эбит» диэн хайҕаан кыракый киһини үөрдэриттэн бэйэтэ үөрэрэ. Куораттан лампысыай кэмпиэт таһааран чааскыларга тобус-толору кутуталаан уоллаах кыыһын икки өттүгэр олордуталаан баран «Чакытаатыҥ, сии охсуҥ, ити дэгиэ тыҥырахтаахтар былдьаан ылыахтара» диэн уоллаах кыыһа сүрэхтэрэ чачайыар чаалыйыар диэри сиэтэн күлэ-күлэ көрөн олорор буолааччы. Хайа наһаа элбэх кэмпиэрискэ куһаҕан эбит буолбат дуо? Онон мантан ыла кыра-кыратык сиэхпит сөп дуо? Сөп, диэн уулааҕынан-хаардааҕынан оҥой-соҥой көрбүт уоллаах кыыһын төбөлөрүн имэрийтэлээн ыытара. Ньукулайдаах кэлин уоллаах кыыс оҕоломмуттара. Ньукулай барахсан хайдах үөрүөн билбэтэҕэ, хомойуох иһин оҕолоро улаатан иһэ үлэһит, ыал буолбуттарын көрбөккө, сылаастык, сымнаҕастык тутуллар үөрүүтүн, оҕомсох бэйэтэ сиэн оҕону көтөҕөр дьолун билбэккэ баара-суоҕа 49 сааһыгар сайылыгын тумулугар тахсыбыта. Билигин аатын ааттатар уола аҕатын бары үчүгэй хаачыстыбатын утумнаан, дьон-сэргэ убаастабылын ылан, уһуну-киэҥи ырыҥалыыр саха өркөн өйдөөхтөрүн аатын сүгэн сырыттар ханнык диэн баҕара саныыбыт Муоча биһикки. Оттон биһиги Муочалыын таптыыр кыыспыт балтыбыт Лууссуй-Лууссуй Чоҥхой, ити Чоҥхой диэн эдьиийэ Муоча таптаан ааттаабыта. Олоҕун аргыһыныын быраат Ганялыын соҕотох кыыскыт оҕолорун сиэннэргитин биэбэйдээн үөрэ-көтө олороргутугар баҕарабыт. Лууссуй, лууссуй, Чоҥхой балтыбыт ыалдьыма, доруобай буол. Ыарыы ыалласпатын тумуу тумуннун дьаҥ-дьаһах дьалты хаамтын. Итии чэйдээх, минньигэс астаах мааны ыал буолан үтүө ааккыт үйэлэргэ ааттана турдун диэн алгыс тылбын тылбыт тиийиэхтин. Эһиэхэ дьол тосхойдун. Ааныска бэйэтин күлүгүн хаалларбыт Дашеньката тулуургунан, дьулуургунан ыарыыны кыайан ыраас халлаан анныгар дьолу билэн, үөрэ-көтө алгыстаах олоҕу олоруоххар саарбахтаныллыбат. Эмиэ уотун үлэтэ таппалаахха. Биир сайын Лэкиэс Искирээбин эмээхсинин Өлөөнчүгү биһиэхэ уотун мунньуутугар биэрдилэр. Өлөөнчүк кыра уҥуохтаах, хап-харанан чоҕулуччу көрбүт, лоппоҕор үрдүк соҕус сүүстээх, үөрбүт-көппүт оонньуулаах дьахтар. Муоча биһиккини кытта мэниктээн күллэртээн биэрэрэ. Күн аайы саппыйатыгар толору табаах кутан бөппүрүөскэ оҥосторго хаһыаттан суу быһан аҕалара. От бөҕө үүммүт дулҕалаах да дулҕалаах бадарааннаах уулаах дулҕа алааска үлэлиирбит. Чэ кыргыттар, колхоз үлэтэ куотуо суоҕа, ыл кэлиҥ, табахтыаҕыҥ диэн дулҕа үрдүгэр хороччу олорунан кэбиһэрэ. Биһиги суп-суон гына эрийэн мохуорка табаҕа тардан бусхатабыт. Өлөөнчүгү табаахтардарга үөрэтэр учуутал диэн күлэрбит. Оччоҕо кини кыргыттаар, учуутал табахтыырга кучуйар дии-дии күлэ олороро бу баарга дылы. Күһүн оскуолаҕа барыахпыт биир-икки нэдиэлэ иннинэ табаахтыырбытын тохтотобут. Табах буруота иҥэн тарбахпыт сап-саһыл, ону суох оҥороору мин тарбаҕым саһылын эмиэ эмэ сылдьар буоларым. Оттон муоча баалынай муҥунан таҥаһы сууйар киһи тарбаҕын саһыла түргэнник сүтээччи. Ол сайын табахтаабытым хомсомуолга ылыллыбаппар биир буруйум этэ. Өлөөнчүк Муоча биһиккини ходуһаҕа хотуулаах ходуһа хотуулаах кыргыттара диэн ааттыыра. Өлөөнчүк, эйигин кытта күлэн-үөрэн үлэлии сылдьыбыппытын куруук саныыбын уонна хайдах эрэ ахтар курдукпун. Аҕа саастаах биһиги дьүөгэбитин. Биригээдэлэр икки ардыларыгар куоталаһыыга үлэ хаамыытын туох-ханнык көрдөрүүлээхтэрин мунньахтарга кэпсииллэрэ. Онно биһиги биригэдьиирбит Степан Дмитриевич Бөлөнүүскэй киис тиэрбит биригээдэтин түөрт охсооччутун икки мунньааччыларын Муоча биһиккини Оччо гааны, бачча гааны мунньаллар диэн куруук хайҕаан үлэбит түмүгүн кэпсиирин олох итэҕэйбэттэр. Ордук Михаил Окороков биригээдэтин охсооччулар. Ол иһин кырдьыгын таһаарынаары буоллаа буолуо Муоча биһиккини арҕаа быһыт Быһыттаах биригээдэтин охсооччуларыгар ыытта. Таппалаах диэн сиргэ уһун сыһыыны саас халаан уута ылан күһүн уу түспүтүн да иһин уулаах буолара, онон ото өлгөмнүк үүнэрэ. Ол Таппалаах наһаа күлгэриилээх сир этэ. Бугулга сынньана олордоххуна атаххар өрө сүүрэн тахсаллар эбэтэр куоптаҥ иһигэр киирэн тыбыс-тымныынан хаарыйан сүүрэкэлэһэн ый-хай бөҕөнү түһэртэрэллэрэ. Михаил Хороков, Володя Сокольников, Брызгалов Дьөгүөр Чээ Маҥнайгы күммүтүгэр биһигини тургутан көрөөрү күнүскү чэйи көтүттүлэр. Чөөлөрүн киһиргэтэн ыытан кэбиспиттэрэ киһилэрэ бииригэр диэри ууга киирэ-киирэ охсор. Биһиги кыһыйа-кыһыйа үлэлиирбит курдук үлэлиибит, олох ситэн иһэбит. Аһары итии күн буолан утатыы да барда, дьоммут чэйдиир санаалара суох курдук. Ол эрээри кинилэр бэйэлэрэ да утатан ыксаатылар быһыылаах, түөртүү чэйгэ дьэ чэйдиир буоллубут. Иккис күммүтүгэр тургутан көрүү эмиэ буолла эрээри күнүскүнү чэй тээтилэр. Биһиги үлэлиир үөрүйэхпитинэн үлэлиирбит курдук үлэлиибит, уолуйбаппыт. Кырдьаҕастара Михей бас-көс киһилэрэ охсооччуларыгар киистэр Ньургун охсооччуларын ситэн иһэр кыргыттар биһигини киһилиэххит дуо диэн маҥнайгы күммүтүгэр үгэ хоһоон тылынан араастаан сыыйан саҥара-саҥара тургутан көрөөрү чэйдэппэккэ да биһиги кыахпытын эһэ сатыырыттан Михейгэ наһаа баран аахсыахпын баҕарталыырбын холку киһи муоча баар буолан мин обургу абабын-сатабын уҕарытара. Киэһэ дьиэбитигэр баран иһэн ол быһыттаахтар охсооччуларын үтүктэн бэлэм сыаҥканы оонньоон көрдөрөрбүтүттэн муочам сууллуор диэри күлэрэ. Дьүөгэм мэлдьи да мин ону-маны үтүктэрбиттэн наар күлээччинэн сылдьара. Баҕар мин артыыс буоларбар кыым сахпыт бастакы талааннаах көрөөччүм дьүөгэм Муоча да буолуон сөп. Биһиги охсооччуларбыт Кинилэртэн итэҕэһэ суохтар, хата ордуктар да быһыылааҕа. Үһүс күммүтүттэн дьэ киһилии эйэ дэмнээхтик үлэлээтибит, үгэбит хоһооммут тохтоото. Кэлин Михей үлэһит кыргыттар этилэр диэн хата хайгыыра үһү. Оттон бэйэлээх бэйэбит биригэдьиирбит ырааһын таһаартаран баран сатаатар истэрбитигэр тылынан хайҕаабата даҕаны, оҕо баҕата ат да оҕус да буолбатар диэн сөпкө этиллэрэ. Илиинэн охсооччулар өтөхтөрү эмиэ оттууллара. Атах испит алаас өтөҕө киэҥ уонна ардахтаах дьылга тыатын саҕатыттан аһары үүнэрэ. Дьэ ол өтөхпүтүн Муоча биһикки мунньа сылдьабыт. Биһиэхэ көмө диэн ааттаан Ермолаева Туоманы кыра кыыһы биэрдилэр. Кыып-кыра кыыс муҥнаах от мунньан муҥнанар сатахха өлгөмнүк үүммүт өлөҥ от мунньарга ыарахана бөҕө. Ол иһин Туомабытын охсуллубут от Илиитин-атаҕын иһирдьэ мустаран киллэртэрэбит, сарсыардаттан эбиэккэ диэри дүөдэ тулатын мустубут, тымныйан быһыылааҕа мин тобугум сүүлэ иһэн ыарыыта бэрдэ, уһуннук туруорбат, онон сынньана таарыйа эрдэ балаҕаҥҥа киирэн сөрүүҥҥэ өйүө лэппиэскэбитин мотуйан баран ороҥҥо сытан утуйан хаалбыппыт. Уһуктубуппут күммүт киэһэрэн эрэр эбит, хайаан да бүгүн өтөхпүтүн бүтэриэхтээх этибит, дьэ доҕоор, күүстээх үлэҕэ түспэппит дуо, муҥ кыраайбытынан үлэлиибит, бэл атаҕым да ыарыытын билбэппин, Хас да күрүө хаһаа мунньуллубакка сытар. Аны хара былыт өрө сүүрэн тахсан, этиҥ этэн лиһигирэтэн киирэн барда. Субу биһиэхэ тиийэн кэлиэх курдук. Һуу, өтөхпүт улахан аҥаарын бүтэрдибит, улахан сүөһү аһыыр үүнүүлээх баҕайы дала хаалла. Ол икки ардыгар хараҥарда, этиҥнээх ардахпыт түһэн барда. Далбыт аҥаарын мунньан бугуллаан бүтэрбитин кытта ардахпыт ыаҕастаах уунан кутта. Ону ол диэбэккэ аны лаабыс оҥоро-оҥоро оппутун онно уурталаатыбыт. Атырдьах ыйын саҥатыгар түүн хараҥаран хаалла. Оппутун лаабыстарбытыгар уурталаан бүтэрэн ардаҕа аннынан атах сыгынньах ол-бу силистэн-мутуктан иҥнэн охто-охто дьиэбитигэр сүүрдүбүт. Инньэ гынан уу чоккурас кыргыттар түүн биир чаас саҕана дьиэбитин буллубут. Мин дьонум туох да диэбэтилэр, Ньукулай барахсан холхуос үлэтин эһиги бүтэрээри маннык үлэлиигит дуо диэн балтым Муочаны сэмэлээбит. Кырдьык даҕаны анаан-аатахха туох хайҕалын дуу, наҕараадатын дуу ылаары сырыттахпытый? Сарсыныгар атаҕым бүтүннүү сүүлэ иһэн үлэлии барбатым. Ийэм киэһэ аайы сибиинньэ ис сыатын ититэ-ититэ имэрийэн түүнүн испииринэн хантан булбута буолла туох эрэ оту булкуйан кэмпириэс оҥорор. Онон аҕыйах хонук иһигэр ийэм эмтээн дугунар буолан эмиэ Үлэлии бардаҕым дии. Уу отун хостуур үлэбит биһигиттэн арахпат да арахпат. Муҥар ардахтаах сайын буолан уубут түспэккэ, тобукпутугар диэри кэһэ сылдьан оппутун хостуубут, мунньабыт. Очумуус дулҕата ааттыын дулҕалаах уонна муохтаах буолан уута олус тымныы. Хайа уонна атырдьах ыйын саҥата хаһаҥныы эрэ илик күһүҥҥү кэмҥэ уу тымныйар. Онон да таҥам бэргээн сүүлэ истэҕэ. Ол да буоллар үлэ төһө да ыараханын иһин бэйэбитин ходуһа хотуулаах үлэһиттэринэн үөрэ-көтө сананарбыт. Эдэр саас күлүмэ, чэгиэн-чэбдик араас өйө-санаата биһиэхэ баара. Бииргэ үлэлээн алтыһан ааспыт аҕа саастаах убайдарбыт, саҥастарбыт тылларынан да эппэтэллэр махталлаах, хайҕаллаах ис санааларын истиҥ-иһирэх сыһыаннарыттан билэн, ону иҥэринэн улааттахпыт. Бэйэлэрэ артыыстар. Хортуоппуй романнаахха дьиэлэнэрбит саҕана Яковлев диэн араспаанньалаах киһи хас киэһэ аайы киирэн кэлэрэ. Ким эрэ диэн хос ааттыыллары да таһы быһа умнан кэбиспиппин. Петрова Даша диэн кыыс ийэтин кэргэн ылан олорор киһи этэ, сүрдээх дьээбэлээх киһи быһыылааҕа. Чугас эргиннээҕи дэриэбинэлэртэн сэриигэ барар дьону Табаҕаҕа мунньубуттар, кинилэри Майаттан военкоматтан булуо, кэлбит киһи илдьэ баран испит. Өрдөөҕүтэ массыына улахан абаарыйата буолбут, Чэлгиэннээх сайылыгы кытта сыырынан эрэ быысаһа сытар сиригэр Муодьугуйга улахан уһун күөл баара, онно тиийэллэрин кытта ол Яковлев сэрии толоонугар өлөн суор-тураах аһылыга буолуом кэриэтэ эбэм миигин бэйэҥ харай диэн баран эмпэрэттэн күөлгэ ыстанан кэбиспит. Киһи ууга түстэ диэн аймалҕан буолар биир киһини дьоҥҥо тыллата табаҕаҕа төттөрү ыытан баран атыттара майалыы турбуттар. Муҥхалаан көрдөөн көрбүттэр да булбатахтар. Кини наһаа ууһута үһү, уо анныгар хомуһунан тыынан таах сылдьар эбит. Били ууга ыстанаат умсан күлүн нөҥүө тахсан хомус быыһыгар саһан хаалбыт уонна тымныйар диэри ойуурга сылдьыбыт. Быстара сыһан суккуруу тыына эрэ хаалбыт, ону-маны туойа сылдьар киһи ойууртан киирбитэ дииллэрэ. Муҥнаах бэйэлээх ойуунан буккуллан хаалаахтаабыт диэн дьон олус аһыммыттара үһү. Ол киһибит биһиэхэ киэһэ аайы киирэн ону-маны кэпсээн арааһы туойара. Саһаран хаалбыт «Правда» хаһыаттан Сталин дакылаатын ааҕабын диэн көмүлүөк оһох иннигэр дыраччы тэбинэн туран бэркэ уустаан-ураннаан дакылааттаан субурутар. Тыый, сүрдээҕин да ааҕан субурутар эбит диэн көрбүппүт киһибит хаһыатын таҥнары тутан турар эбит. Биирдэ өлбүт кэргэнин хайдах көмпүтүн туһунан кэпсээтэ. Мин бастакы уйахпын татаардар курдук олордон эрэ көмпүтүм. Олордон эрэ көмөр аһары үчүгэй эбит. Ол биһиги сахалар дьааһыкка хаайан баран өссө илиитинэн хара быарын баттатабыт арах да, айыккатын, өссө хаппаҕын тоһоҕолоон тиҥиргэтэн кэбиһэр буоллахпыт үһү. Ойоҕун үрдүгэр Биирдии ытыс буору быраҕа-быраҕа «Чопухаа буоллун, дьорундаа буоллун, сэбэлээ буоллун» диэн баран бүтэһик буорун күүстээх соҕустук быраҕан пал гыннарбыт үһү, күлэ-сала сэргиирбит иһин кэпсии-кэпсии биһикки диэки киитэрэ баайытык көрүтэлиирэ. Субуотаҕа дьиэбитигэр Суолаҕа барарбытыгар маҕаһыын таһынан ааһарбыт. Биирдэ оннук ааһан истэхпитинэ учуутал уонна биэлсэр нуучча кыргыттара маҕаһыын аһылларын кэтэһэн тураллар эбит. Маҕаһыын иннигэр түөрт биэс түөртээх-биэстээх оҕо ону-маны тэбиэлээн оонньуу сылдьарыгар киһибит тиийэн нуучча кыргыттарын диэки кылап гына көрө-көрө нууччалыыр: «Михача, почем ты семи силий, да?» диэн ыйытар дуу, хайыыр дуу киһи буолла. Оҕото кулук-халык туттаат баран хаалла. Яковлевпыт акаары иирээки буолбатах бэйэтэ дьээбэтин быһыыта, биир эмэ дьээбэ-хообо ньиэмэс Дьаакыба буоллаҕа дии. Ньиэмэс Дьаакыбын санаабычча, кини кэпсээниттэн биир кэпсээн баар. Ньиэмэс Дьаакып Амма Алтанын киһитэ. Кини саас сайын ичигэс кэмҥэ ыалга хоно-хоно сатыы куоракка барара. Ньиэмэс Дьаакып кэлэн ааспыта биллэр. Суол кытыытыгар турар көҥдөй чөҥөчөктөргө маһы батары аспыт буолааччы уонна лозунг оҥостор кыһыл таҥастан хайыта тыытан чаллах хойуу лабаалаах тииттэргэ баайара. Оччолорго лозунг суруллубут таҥаһа быраҕыллыбыта кулууп таһыгар толору буолара. Онтон ылан курданара. Ол куругар араас кэнсиэрбэ бааҥкаларын иилинэн кылырҕата сылдьар буолара. Уус-уран тыллаах булан, аара суолга көрсүбүт киһитин үүт-үкчү дьүһүннээн биэрэриттэн кини кими көрсүбүтүн эндэппэккэ билэллэрэ. Куоракка киирдэҕинэ күннүк уурастыыраптаахха хоноро сүтэрэ үһү. Онон күннүк уурастыыра биир эмэ айымньытын дуу, олоҥхотун дуу ньиэмэс Дьаакып уһуйан биэрбит да буола буолуохтааҕа буолуо дииллэрэ дьон. Тыйаатырга ойуун кыырарын Афанасий Ефремовка алааһы уһугу чуопка үөрэтэр үһү. Туох эмэ быраҕыллыбыт алтан тааһы дуу, көннөрү чабычаҕы дуу дүҥүр оҥостон мас былаайаҕынан охсон күндүл-күндүл, хандыл-хандыл дии-дии чэпчэки баҕайытык ойо-ойо кыырарын батыһан оҕо сылдьан көрөрбүт, үтүктэн илгистэн барарбытын дьоммут буойан оройбутун чокуйаллара. Кыырарыгар аллараттан сөҥнүк күндүл, күндүл дии-дии дүҥүрүн охсон күөгэлдьитэн таһааран «Хандыл, хандыл» диэн түргэтинэн бүтэһигэр чэпчэкитик үөһэ ойо-ойо часкыйардыы хаһыытаан ол аата үөһээ дойдуга көтөн кыырайар үһү. Ньиэмэс Дьаакыппыт аны массыынанан хайдах айаннаабытын кэпсиир. Дьэ ити Куола Бэрээдьин уола Архаадьый Бэрээдьин суоппарыыска улахан сайылыкка диэри массыынатыгар олорустум. Оо, дьэ ыытар да ыытар олох мастарбыт көстүбэт буолуохтарыгар диэри элэҥнэс. Анарааҥы сирим үөһэ халлааҥҥа, үөһэ халлааным аллараа сиргэ буолан кутталбыттан массыынам хоппотун айаҕыттан тутуһан икки харахпын быһа симэн олорон үөһэ айыылартан улахан сайылыгы этэҥҥэ тыыннаах буллар диэн көрдөһөбүн. Икки ыанньыксыт дьахталлар кутталларыттан хоппо түгэҕэр олох тиэрэ таһыллаһыталлар, тобус-толору бэнсииннээх буочука тиэллэ ыһыллара, били таһылла сытар дьахталлар үрдүлэринэн төкүнүй да төкүнүй, кэл да кэл, бар да бар буолар. Кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут улахан сайылыкпытын булан ыаллар олбуордан айаҕар хорус гына тохтуу түһэн дьэ һуу гынныбыт. Арай дьахталларбын көрбүт оо муҥнаахтарбыан эмэһэ да суох, эмиий да суох били буочука баҕайы лэппиэскэлээн кэбиспит. кэбиспит. Сорох кэпсээннэрин суруйуохпун суруйума пахай диэннэр суруйбатым дуу. Ол пахай суруйума диэннэрин биирдэ Аммаҕа дьүөгэм Зоя Багынанова ыҥырыытынан баран иһэн радиоҕа үлэлиир бэйэлэрэ билиһиннэрбиттэринэн Майя Власьеваҕа кэпсээбиппиттэн санаан кэлэ-кэлэ күлэн турарда. Рита, суруй ээ. Ол да буоллар суруйарым дуу. Колхуос уопсай хотонугар сыһыары тутуллубут дьиэ хас да ыанньыксыттар дьукаахтаһан олорорбут. Сарсыарда чэйдии олорон Дьаакыптан Торотуу Ылдьаа Егоров Ылдьаа ыйытар: «Дьаакып, бу эн кэргэннэнэ сылдьыбытыҥ дуо?» Онуоха киһитэ мүчүк гына түһэр итии чэйин иһэн бурулата-бурулата этэр буоллаҕа дии. Ойохтонон ойохтонон бөҕө буоллаҕа дии. Амма кыыһа Аччайар Ааныска диэн ойохтоох этим. Самыыта диибин диэн, бэриинэни уурбут курдук, икки эмиийэ ыаҕайалары ыйаабыт саҕа, оо дьэ ол гынан баран утуруктанньаҥа бэрт этэ, куобах суорҕан иһигэр утуруктаан бискитээр, тулуйа сатаан-сатаан баран атаҕым тилэҕинэн эмэһэтин бүөлүү анньан кэбиһэбин. Итинник кэпси-кэпси дьон сирэйин-хараҕын киитэрэй баҕайытык көрөрө. Эр дьон күлсэн ньиргитии, Оттон дьахталлар баҕайы кэпсээнэ да баар ээ, пахайбын даҕаны ойох буолбатах да киһи баар ини диэн сөҕөллөрө дуу, өһүргэнэ истэллэрэ дуу. Күндү ааҕааччыларым, барыта нахаал өттүн суруйар буолан диэн мөҕүттүмэҥ дуу, ханнык баҕарар түбэҕэ дьон өйүгэр хаалар дьээбэ-хообо киһи баара биллэр. Айыылара уус-уран тыллаан, бар дьоҥҥун үөрдэ-көтүтэ, күллэрэ сырыт диэн айбыт киһилэрэ буолуо ол. Бу дьон айылҕа биэрбитинэн бэйэлэрэ туһунан артыыс айылгылаах буоллахтара. Арай артыыс буолбут буоллуннар, төһө эрэ дьон сэргээн, таптаан кэтэһэн көрүөхтэрэ этэй, улуу артыыс буолуохтара хааллаҕа. Табаҕа Петр Егоровичтаахха олорон Сэттискэ үөрэнэрбэр убай туттар Ньуукка быраата дьүөгэм Муоча бииргэ төрөөбүт убайа Петр Егорович Скрябин директорынан кэллэ. Көһөн кэлэн баран оскуола аттыгар баар учууталлар улахан дьиэлэригэр олорбута. Биир күн мин дьиэлээн иһэрбин көрөн Петр Егорович «Биһиэхэ олор» диэн аны директор оҕото буола түстүм. Биирдэ күһүн хаатыҥка тахсыбытыгар миэхэ 27 размердаах улахан хаатыҥканы ыллылар уонна тартараары баалынайдаах ууга сытыаран баран өр оһох үрдүгэр куурда уурдулар. Хаатыҥкам атахпар олох сөрү-сөп буола тардыбыт, ол гынан баран наһаа тардан дьороччу анньа сылдьар. Этэрбэһинэн сылдьыбыт оҕо хаатыҥка кэтэн атыттартан хаалсыбакка саха тэҥэ Суох буоллум үөрдүм да этэ, ол хаатыҥкабын онуһу бүтэрэн сопхуоска дояркалыы сылдьан кытары кэппитим. Петр Егорович кэргэнэ Настя Майаҕа оҕолонно барда. Аһыы олордохпутуна кыра уол Миша «Папа, ким мама буоларый? Эчий дуо?» диэн ыйытан кыбыстан сиргэ эрэ тимирбэтим. Биирдэ килиэп оҥордум. Онтум олох сиикэй буолла, онуоха эмиэ кыра уол Миша «Эчий килиэбэ кайтта эрэ куам паайы» дии-дии пластилин курдук ыгыта туппахтыы олордо. Петр Егорович күлэн мүчүк мүчүк гынар дьэ дьиэһиттээн кэһэттим быһылаах кэлин килиэбим син табылынна ини. Ама, өйдөөбөппүн. Петр Егорович саҥа эдэр учууталлары үлэлэтэ аҕалтаата. Акулина Никитична физиканы, Варвара Петровна нуучча тылын, Петр Егорович бэйэтэ химияны үөрэтэр. Үчүгэйдик да үөрэппиттэрэ. Бары да эдэрдэрэ бэрт буолан көхтөөхтөрө, араас тематическай биэчэрдэри оҥороллоро. Учууталларым үчүгэй буоланнар мин сэттис кылааспын похвальнай грамоталаах бүтэрбитим. Аны Петр Егорович кэпсэтиитинэн Муоча биһикки Майа уон кылаастаах оскуолатыгар үөрэнэр буоллубут. Били сыырдаахха олордохпутуна табаарыһым Туола эдьиийин кэргэн ыла кэлэ сылдьан миигин көтөҕөн олорон хоһоон үөрэтэр киһим Анисимов Андрей Николаевич Майа оскуолатын директора эбит. Майа оскуолатыгар. Майаҕа биир уһун хара дьиэҕэ хас да ыал олороллоро. Онно мин Уодай Сэмэн, Туола Суосун, табаарыһым Маша аҕатын кыыһыгар Ермолаева Марияҕа дьиэлэнним. Оһохтоох кып-кыра хос син ыал курдукпут. Маайам балыыһаҕа лабараанка этэ. Утуйар хостоох, оһохтоох арыычча улахан үһүс хоско райкомҥа инструктордыыр Татьяна Ильинична Сосинаҕа муочам олорор. Мин ахсыс Г кылааска үөрэнэбин. Анатомия, астрономия диэн саҥа предметтэри үөрэтэллэр. Анатомияны кып-кыра ыарыһах учуутал дьахтар үөрэппитэ сэниэтэ суох кэһиэхтээх куолаһынан кэпсиирин истэ да сатаабаппыт. Кыһын үөрэх дьылын ортотугар ортотуттан ыалдьан уурайан хаалла. Онтон ыла анатомиябытын үөрэппэтилэр. Астрономияны Андрей Николаевич үөрэтэрэ кэпсээн субурутар, туох эрэ траекторията дии-дии дуоскаҕа суруйар. Ити предмети ахсыска эрэ үөрэппиттэрэ. Интэриэһинэй сонун предмет этэ. Биирдэ көхсүбэр үс айахтаах кутургуйа тахсан эрэйдээтэ. Трифонов Трофим диэн улахан маҥан үөннээх баҕайы уол баара кылаастан тахсарбар кылааска киирэрбэр алҕас тайаммыта буолан күүскэ таарыйан ааһара. Инньэ гынан сэтэрэн көхсүм аҥаара иһэн таҕыста. Биир түүн олох утуйбатым сарсыарда Маайам Киһини олоҕу туппатын хирурга баран хайыттарыахха диэтэ. Хайыамый бардаҕым диэ, оччолорго Майаҕа Горелик диэн хирург быраас соҕотох этэ. Операция бөҕөнү оҥорор. Оо дьэ сүрдээх быраас киһи иһин олох сүөһү иһин курдук хайытан, муҥурдааххын ылан быраҕан кэбиһэр үһү диэн дэриэбинэҕэ олорооччулар сөҕөн-махтайан кэпсииллэрин истэрим. Дьэ ол бырааспар кутургуйабын хайыттардым. Маҥнай хайытааттаан даа Бахчисарайский фонтан диэн таҥаһыгар хаан ыһыллыбытын сотто-сотто күлэн төбөтүн быһа истэр бачча буолуор диэри сылдьыбыппын сөҕөр. Горелик таҥара таайан оҕото быһыылааҕа орто уҥуохтаах тиэрбэс курдугунан көрбүт харахтаах кылгас гына кырыллыбыт куудара баттахтаах эдэр киһи этэ. Олохтоохтор убаастаан биһиги Гореликпыт доо диэн киэн тутта кэпсэтэллэрэ. Үс сыл иһигэр дьон кутун туппута. Онтон аспирантураҕа үөрэнэ Ленинград куоракка барбыта, үөрэнэ сылдьан коллективыгар суруйан билсэ турара аспирантуратын бүтэрдэҕинэ төннөн кэлиэхтээх үһү. Ол эрээри Горелик поезд дуу, массыына дуу авариятыгар өлбүтүн биллэрэн үөрэнэр сириттэн балыыһаҕа телеграмма ыыппыттар диэн биир киэһэ кэлэн Маайа кэпсээбитэ. Кини тулаайах эбитэ үһү, онон бииргэ үлэлээбит сахатын дьонун тапталларын, убаастабылларын чугастык ылынан дьоннорун курдук санаатаҕа буолуо. Ол да иһин биллэрдэхтэрэ. Ахсыс Г кылааһын бүтэрбиппит кэннэ кылааспытыттан үс үс кылааска үллэрэн кэбистилэр. Мин Густав Давыдович Сосин уонна Суола киһитэ классоводтаах тохсус А кылааһыгар киирдим. Густав Давыдович саха литературатын үөрэтэрэ, Лаврентий Егорович Егоров историяны, Зинаида Михайловна диэн бэрт холку майгылаах нуучча кыыһа тригонометрияны, геометрияны. Уолаттар истибэккэ кумааҕынан самолет оҥоро-оҥоро Кыргыттары быраҕаттаатахтарына сөҕөн бэйэтэ кыбыстан кытаран оргууй аҕай «Ребята, почему не слушаете, почему девочкам мешаете?» диирэ ол Зинаида Михайловна барахсан. Бары да лиһигириһэн уолаттар да уолаттар, сорохторо өссө армия сулууспатын кэнниттэн үөрэнэллэр, хайыахтара кыргыттары кытта оонньоһон сөбүлүү көрбүт кыыстарын самолетунан ытыалыыр буоллахтара дии. Хайдах эрэ отутус сыллардааҕы киинэлэргэ көстөр даамаларга майгынныыр мыс курдук Зоя Федоровна алгебраны, химияны үөрэтэрэ, кини уруогар мэниктээһин суох кытаанах көрүҥнээҕэ эрээри мөхпөт, куолаһын да үрдэппэт, лоп-бааччы кэпсиирэ. Кинилэр фамилияларын умнубуппун. Физиканы Ермолаев Григорий Михайлович үөрэтэр, химия физика туһунан кабинеттаах, онно учууталбыт уопуттары оҥортороро, кини үөрэх чааһын завуһа, партийнай тэрилтэ секретара быһыылаах этэ. Тоҕо эбитэ буолла миигин бэйэлэригэр олордо сылдьыбыттара. Араа, Маайам кинилэргэ олор диэбитэ дуу. Григорий Михайлович уонна эмиэ биһиги суолабытыттан төрүттээх биир дойдулааҕым. Онон олордо сатаабыттара дуу билбэтим. Үс оҕолоохторо уонна кэргэнин ийэтэ сүрдээх кытаанах баҕайы эрээри дойдутун ахтан наарытаан тахсар эмээхсин баара. Мин кинини кытта биир хоско утуйабын. Григорий Михайлович биир киэһэ куолутунан педсовет мунньаҕар таҕыста. Хойут баҕайы киирдэ, арай кэргэнэ Катя хаһыыра түстэ. «Гриша, Гриша, не уходи!» дии-дии ытыыр. Оҕолор бары уһуктан сарылаһыы, таһыы, аймалҕан бөҕө буоллубут. Быраас кэлиэр тиийбэккэ Григорий Михайлович сүрэҕэ тохтоон быһынна. Бохуруона кэмигэр мин Маайабар төннүбүтүм. Аймахтара тарҕаспыттарын кэннэ Катя төттөрү ыҥыран ылбыта. Дьиэбит иһэ кураанахсыйан чэкий курус. Дьонум ытаһыылара да бэрт. Эмээхсиммит дойдутугар төннөр да эрэ айдааннаах кыыһын мөҕүттэн тахсар. Оҕолор муҥнаахтар ийэлээх эбэлэрин сирэйдэрин манаһын оҥой-соҥой көрөөхтүүллэрэ. Олорорго ыарахан этэ. Ол иһин эмиэ Маайабар төнүннүм. Григорий Михайловичтааҕы кытта Маайа аймахтаһар этэ. Хаарыан учууталбытын эдэр киһи солбуйан физиканы үөрэттэ, уурбут-туппут курдук нарын намчы быһыылаах, хап-харанан өйдөөхтүк унаарыччы көрбүт, саҥа кэлбит Павлова Аэлита Георгиевна диэн кыыс нуучча тылын үөрэтэр. Бу кэпсиирэ үчүгэйи, кини уруогар сахсырҕа көтөрө иһиллэр уу чуумпута буолара. Дьикти үчүгэй духуутун сытын хаалларан, паарталар икки ардыларынан оргууй хаама сылдьан кэпсиирэ. Кини кэпсиир куолаһын кэрэ ис хоһоонноох музыка курдук истэрим. Биирдэ нуучча тылын уруогар Максим Горькай «На дне» пьесатыттан быһа тардан сыыҥка туруоран оонньотто. Мин Наташаны оонньоон хайҕанным. Аэлита Георгиевна аҕата үрдүк үөрэхтээх агроном эбитэ үһү, репрессияҕа түбэһэн хаайылла сылдьыбыт, ыарытыйар быһыылааҕа, Ньурба театрыгар директорынан үлэлээбит Александр Алексеевич Габышев ийэтин кэргэн ылбыта үһү. Дьокуускай куоракка икки хостоох таас дьиэҕэ олорор эрдэхтэринэ, Габышев кыыһын Лераны иитэн илдьэ олорбуттара, кэлин ол дьиэлэрин Лераҕа хаалларбыттара. Аэлита Георгиевна Кычкин Леонид Петрович диэн физкультура учууталыгар кэргэн тахсан Кычкина буолта. Кэлин мед медучилищеҕа завуч буола сылдьыбыта, Леонид Петрович университекка үлэлээбитэ. Мин күндүтүк саныыр нарын-намчы учууталым Аэлита Георгиевна кэрэ олоҕу олорон кэллэҕэ. Оскуола киэн туттар үөрэнээччилэрэ. Аан бастаан үөрэнэр оскуолабытыгар кэлбиппит учууталлары кытта тэҥҥэ сылдьар хара көстүүмнээх улахан уолаттар баалларын учууталлар дии санаан «Здравствуйте» диэн аастым. Онуоха күлсэ хааллылар. Кэлин билбитим Аркадий Алексеев, Валерий Ноев уонна уһун перемена аайы Рашид Бейбитов ырыаларын радионан ыллааччы уол аатын умнубуппун, киһи аатын өйбөр туппаппын Ынан баҕас маладьыас киһибин. Бары үөрэнээччилэр эбит. Ол уол Рашид Бейбитов «Я встретил девушку» диэн ырыатын Радж Капур бродягатын наһаа үчүгүйдүк ыллыыра. Кэлин гастрольга сылдьан кинини көрсүбүтүм, Хайахсыкка оскуола директорынан үлэлиир эбит этэ. Кыргыттар уҥа-таала сөбүлээн хаһан уһун перемена буоларын кэтэһэллэрэ. История учуутала Лаврентий Егорович оччолорго эдэр бөҕө, оскуола самодеятельноһын иилээн-саҕалаан тэрийэрэ. Оскуола концера аһары интэриэһинэй буолара. Ырыаһыт оҕолор да элбэхтэрэ. Валера Ноев баяннаах тахсан олоппоско олорон оонньуура, атаҕа ыалдьар буолан доҕолоҥ этэ. Аркадий Алексеевтыын куруук дуйатынан ыллыыллара. Валера оччолортон даҕаны мелодия айар быһыылааҕа, оттон Аркадий оройуон чиҥ көмүскээччи, спортсмен, Күрэхтэргэ кылыйан кыыратан иһэр буолара көрөргө үчүгэйин. Сүүрүк, хайыһардьыт, ырыаһыт, дэгиттэр талаан. Кинилэри кытта сэргэ оскуола киэн туттар оскуола аатын ааттатар ураты талааннаах барыга бары дьоҕурдаах бастыҥ үөрэнээччилэр биһиги оскуолабытыгар бааллара. 2003 сыллаахха Лаврентий Егорович Сосновка санаторийга сынньана сылдьан миигин көрсөн этэн турардаах. 1960 сыллаах выпуск оҕолоро эһиги Кэлиҥҥи выпуск оҕолорунааҕар ордук этигит, үөрэх буоллун, спорт буоллун диэн. Лаврентий Егорович өссө мин маҥнайгы режиссерум хоһоон ааҕарбар маннык-маннык тутун, итинник, итинник-итинник тутун диэн үөрэтэрэ. Артыыс үөрэҕэр үөрэнэ барарбар Өрүөл кириэһэ диэн хоһоону режиссерум үөрэппитинэн өрө көтөҕүллүүлээхтик барытын көрдөрөн биэрээһиннээх гына Советский Союз народнай артыыһа Дмитрий Федорович Ходулов иннигэр бэйэтин дөйүтэ сыһаммын сирэйин саптыар диэри ааҕан доргутан турардаахпын. Ити туһунан Лаврентий Егоровичка мин маҥнайгы режиссерум этиҥ диэн махтанан омуннаах соҕустук барытын көрдөрөн Ходуловка хайдах аахпыппытын аахпыппын кэпсээбиппэр хата бэйэтэ күлэн быара быста сыста сыспыта. Учууталым барахсан биһигинэн үөрэппит оҕолорунан Россия уонна Саха ССР үтүөлээх артыыһынан Николай Николаев Петяны киэн туттара. Манчаары аатын үбүлүөйдээх ыһыахха бараары олорон Лаврентий Егорович хомолтолоохтук суох буолбута. Густав Давыдович биһиги биир дойдулаахпыт, суола. Биһиги тохсус саа, ону саа кылаастарга кылаастар үөрэхпит билиитэ куруук 98 бырыһыан буолан оскуолаҕа бастыырбыт. Онтон онон Густав Давыдович киэн туттан Лаврентий Егоровичтыын куоталаһаллара үһү. Кырдьык биһиги бары даҕаны үөрэхтээх, үгүспүт үрдүк үөрэхтээх специалист дьон буолбуппут. Онуһу бииргэ бүтэрбит оҕолорум Афанасьева Акулина туох үлэһитин билбэппин, Егоров Антон үрдүк үөрэхтээх терапевт быраас, Егорова Матрена медсестра, медучилищены бүтэрбитэ Вешников Николай үрдүк үөрэхтээх прокурор Иванова Раиса киномеханик техникуму бүтэрбитэ Гаврильева Матрена иистэнньэҥ иис училищета Ларионов Сергей үрдүк үөрэхтээх тренер СГУ Петров Анатолий үрдүк үөрэхтээх омук тылын учуутала Плотников Алексей художник художественнай техникум, Никифорова Мария үрдүк үөрэхтээх математик, Сафронова Дария үрдүк үөрэхтээх математик, Скрябина Матрена үрдүк үөрэхтээх сахатын учуутала, Сергучев Гаврил үрдүк үөрэхтээх тутааччы, Семенов Егор үрдүк үөрэхтээх геолог, Макарова Клара үрдүк үөрэхтээх экономист, Оконешникова Антонина үрдүк үөрэхтээх русовед, Трофимова Евдокия бухгалтер техникуму бүтэрбитэ, Тихонова Маргарита үрдүк үөрэхтээх артыыска, Матвеев Василий үрдүк үөрэхтээх артыыска, Матвеев Василий үрдүк үөрэхтээх математик, математик Яковлева Зинаида иитээччи техникуму бүтэрбитэ. Яковлев Владимир үрдүк үөрэхтээх математик, Жиркова Мария атыыһыт, Захаров Василий үрдүк үөрэхтээх математик. Өссө икки кыыс эрдэ баҕайы өлбүттэр. Өлбүттэрэ. Олору Олор киирбэтилэр, үс оҕону умнубуппун. Биир күн учительскайга Андрей Николаевич барар үһүгүт диэбиттэригэр Муочалыын бардыбыт. Ити үөрэхпит бүтүүтүн саҕана этэ. Учительскайга киирэн кэлбиппит Андрей Николаевич Густав Давыдовичтыын бааллар эбит. Эһиги комсомольскай путевканан сопхуоскутугар бараҕыт, үөрэххитигэр үчүгэйдик үөрэннигит, онон практикаҕыт кэнниттэн хайаан да үөрэнээриҥ, кэргэҥҥэ тахса сылдьаайаҕыт диэн алгыс тыл кэриэтэ эппиттэрэ эппиттэрин Муоча ол эппит тылларын умнубат этим хайаан да үөрэниэм дии саныырым диирэ онон мин ону өйдөөбөт эбиппин оттон мин ону өйдөөбөт эбиппин 1960 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит биэчэрбитин ыраах айылҕаҕа оҥорбуттара бастаан аттестааппытын биэриэхтэрин иннинэ комсомольскай путевка диэн суруктаах кыһыл кинискэни туттардылар аан бастаан сырдык киэҥ Ааны тэлэйэн оскуолаҕа киллэрбит учуутал уустук үлэтигэр этинэн-хаанынан бэринэн А букваттан саҕалаан ыччат дьонугар тулуурун-дьулуурун дьулуурунан мындыр өйүнэн билиини-көрүүнү иҥэринэн үрдүк үөрэхтээх аартыгар атаарбыт учууталларбытын, оскуолабытын умнубаппыт, умнуохпут да суоҕа. Махтанабыт. Клара Васильева оскуолабын оҕо сааспын диэн хоһоонун тылынан эттэххэ, билии күнэ үүннэр эрэ үөрэнээччи буола түһэр, сүрэх мэлдьи үөрэ истэр чугдаарыйар чуораан тыаһын, оччоҕуна тиллэн кэлэр чуопчаарыйар оҕо сааһым, кылаас аанын аһан киирэр учууталы көрсөр чааһым, сарсыардааҥы сырдык халлаан, сандал күнэ сатыылаата, сандал күнэ сатыылыырын Сатылыырын Оччугуйкаан оҕо сааһым чуораанчыга лыҥкыныырын отой-отой умнубаппын оскуолабыт оҕо сааспын оскуолабын оҕо сааспын санаан ахтан долгуйабын учууталбар махтанан Сопхуоска үлэ Муоча биһикки ынах ыы Байкалов аатынан сопхуоспутугар кэллэхпит дии. Ынах ыы Ынах ыы сайынын бүтэһиктээҕин уубут отун күһүн хаһыҥ түһүө диир мустубут, кыстыга киириигэ кыстыкка киириигэ миэхэ соҕурууттан кэлбит улааппыт уон бургунаһы биэрдилэр. Ийэбин кытта булгунньах ферматыгар ыанньыксыттыыр буоллум. Олунньу ыйтан саҕалаан ынахтарым төрөөн бардылар, биир ынаҕым этэҥҥэ төрөөн баран түүнүн маатката тахсан өлөн хаалла. Ынахпын аһыйан ытаа да ытаа, аны бу төрүөхчэ буолбут биир ынаҕым хотоҥҥо баайыллан туран. халтарыйан самаҕын хайа түһэн кэбиһэн сытан эрэ аһыыр, төрүүрэ буолла да олох кыайан оҕоломмото. Мин ынаҕым төбөтүн кууһан олоробун, эрэйдээҕим сыыһа миэхэ быыһыаттараары уу-хаар баспыт уоттаах хараҕынан көрө-көрө ыҥыранар, сирэйбин салаамахтыыр, ол аайы мин ытаа да ытаа, санаабар ынахпын кытта бииргэ ыалдьар курдукпун, көмөлөһөр кыаҕым суох. Кыайан төрөппөккө ынырык баҕайытык соһон таһааран өлөрөн кэбистилэр. Ол ынахпын аһайбытым бэрдиттэн эбитэ дуу кырдьык даҕаны үс күн ыалдьан турдум. Уон бургун аспыттан аҕыһа эрэ хаалла. Онтон ыла аны сопхуоска олох үлэлиэм суоҕа, үөрэххэ барыам диэн сыал туруоруннум. Быраас үөрэҕэр барар санаалаахпын. Урут биһиги Суолабыт олохтоохторо наһаа да көхтөөх эбиттэр. Бырааһынньыктарга, концертка ыччаттар оннооҕор хонтуора бас-көс үлэһиттэрэ да кыттар этилэр. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыкка пьеса туруоран тиритии-хорутуу бөҕө буолла. Зыков Хабырыыс диэн үйэтин тухары буҕаалтырдаабыт бэйэтэ да бөдөҥ, саҥата да лөҥкүнэс улахан киһи сааһыра барбыт колхуос бэрэссэдээтэлин оонньоото, мин сэкиритээр үһүбүн, Егоров Афоня тырахтарыыс, Игнатьев Николай Прокопьевич биригэдьиир, бэйэтэ ферма дьиҥнээх биригэдьиирэ. Холкуос хонтуората көстөр, онно бэрэссэдээтэл уонна сэкиритээри олороллор, биригэдьиир киирэн тырахтарыыс үлэҕэ тахсыбакка үлэ атахтаммытын кэпсиир, тырахтарыыс киирэн тыраахтарын өрөмүөннэнэ сылдьарын этэн эрдэҕинэ биригэдьиирэ дьиҥнээхтик уолугуттан ылан сирэ бырдаҥалыар диэри саҥаран эрдэҕинэ тырахтарыыс Афонябыт сирэйин туора соттоот күлэн тоҕо баран аны бары да күллүбүт, мин остуол нөҥүө төҥкөйөн күлэбин тохтуур аата суох, онуоха саалаҕа көрө олорбут Захар Ивановска Маккырыы да мэниктээмэ сүгүн оонньоо диэн буойар. Аны хабырыыспыт үчүгэйдик истибэт буолан сүпүлүөбүт улаханнык саҥарарын хабырыыспыт улахан баҕайытык үтүктэн лобурҕатарыттан эмиэ күлэн уҥан хаалабыт. Аны самодеятельноска нэһилиэктэринэн эстафета күрэхтэһии буолара. Биирдэ үҥкүүһүт тиийбэккэ миигин уктулар. Веердаах китайскай үҥкүүнү алтыа буолан толоробут, сыанаҕа сүүрэн киирэн тобуктуу түһээт веердэрин сапсыйан үөһэ таһаараллар. Мин Куоттаран киирэн тобуктуу түһэрбэр инники кыыспын умсанньан кэбистим. Биэһирбинэн саҥа сапсыйах курдук буолан эрдэхпинэ кыргыттарым туран сүүрэн эрэллэр эбит. Кэннилэриттэн эккирэтэн бурҕатан иһэн күөрэ лаҥкы түспүт муостаттан иҥнэн сирэйбин умса хоруйан иһэн хата киһи бэрдэ өрүһүннүм ээ. Туох эрэ ласточка диэни оҥороллор. Мин атаҕым такыр, Дьүөгэм муоча кулиса быһыытынан «Маккарыда, атаххын көннөр, көннөр» дии-дии күлэн ыгыстар. Ол хаһан мин атаҕым көнүөҕэр диэри үҥкүүм да бүттэ, көстүүмнэрэ үчүгэй диэн хамыыһыйаларбыт син үс сыананы туруордулар. Ырыаһыт уолаттар кыргыттар элбэхтэрэ, кыргыттар элбэх буолан ыллыыллар, онно улахан провал таҕыста, биир кыыстара «Эх» диэн оннугар «Өөх» диэн күлэн ситэ ыллаабатылар. Инньэ гынан үһүс эрэ миэстэ тиксэн өөх диэбит Феня биһиккини сэмэлээтилэр. Булгунньахтаах ферматыттан дэриэбинэҕэ диэри сэттэ километр сири айаннаан киэһэ аайы репетицияҕа кэлэрим. Аҕам наһаа нэс аты көлүйэн биэрэрэ, репетиция бүттэҕинэ түүн үөһэ, кыһыҥҥы тымныыга соҕотоҕун дьиэлиибин, дулҕа алаас үрдүнэн киһи уҥуохтарын таһынан ойуур саҕатынан барарбар куттанан харахпын быһа симэн олоробун. Санаабар абааһым кэннибиттэн бу эккирэтэн иһэрин курдук сыарҕам тыаһа араастаан иһиллэр. Кутталбыттан аппын да хаттаабаппын. Нэс атымаа, дьуохаамар, куттаммыт санааҕа хас сыгына, хас мас ый быыһа хараҥаҕа абааһы буолан көстөрө. Һуу, дьиэбэр кыыкынатан кэллэхпинэ аҕам утары тахсан аппын дьаһайара. Дьэ ити курдук оскуола кэнниттэн холкуоска ыанньыксыттаан, артыыстаан олоҕум саҥа хардыыта саҕаламмыта. Ол эмиэ эдэр саас биир кэрэ кэмнэрэ. Кыһынын туораан сайыныгар улахан сайылыкка ыччат комсомольскай фермата диэн ааттаан ыыппыттара. Ыанньыксыттарбыт кырдьаҕастар, эдэрдэр муоча биһикки. Икки эдэр ыанньыксыттаах буолан ыччат комсомольскай фермата диэтилэр ини. Онно аан бастаан автодойканан ыыр буоллубут. Моториспыт Арамаан Суосун, уот Арамаан. Миэхэ эбии тоҕус кырдьаҕас ынаҕы биэрдилэр. Муочабар олох даҕаны Табыйыкаан диэн ыанньыксыт оҕонньор ынахтарын туттардылар. Аны эбиитин сиэмэнэн буоһатыыны айаннар, ынахтар оҕус көрдөөн иэппэттэр, хотоҥҥо да киирбэттэр. Биир бургунаспын ынахтар оҕус буолан хампы баттаан атаҕа суох оҥордулар. Эмиэ ынахпын аһынан ытыыбын эрэ. Күөл таһыгар хонууга нэһиилэ дугунан сылдьан мэччийээхтиир, сытан баран кыайан тураахтаабат. Эрэйинэн туруоран ыыбын, Онон кинини кытта күнүм бүтэр. Ыанньыксыттар ыамнарын былыр үйэҕэ бүтэрбиттэрин кэннэ 17 ынахпын ыан бүтэбин. Арамаан мотуорун арааран кэбиһэн, сорох ынахтарбын илиибинэн ыан сордонобун. Оннооҕор ыһыахха барбатым. Биирдэ ийэм кэтэһэн көрбүтэ кыыһа «Һоу! Сосин Дайыла ойоҕуттан ыйыппытыгар ээ ынаҕын ыан бүтэ илик. Онуоха сыылба кыын аһыммытыттан буоллаҕа улаханнык өһүргэммитин кэлин кэпсиирэ. Муоча эмиэ эрэй бөҕөнү көрбүтэ. Кырдьаҕас ынахтар автодойкаттан куота хаама сылдьаллара. Үгүстэрэ кып-кыра, кытаанах эмиийдээхтэр автодойкаҕа сөбө суохтар. Хайыай, онтуларын эмиэ илиигинэн ыыр. Артыыс үөрэҕэр барыы. Арай биирдэ киэһэ ыам иннинэ олбуорбут ааныгар газик массыына кэлэн хорус гына тохтоото. Түннүгүнэн көрдөхпүнэ көрдөхпүтүнэ соломо сэлээппэлээх биир мааны киһи түһэн дьиэбит диэки иһэр. Мин биэдэрэбин ылан күөл таһыгар сылдьар атаҕа суох ынахпар сүүрдүм. Сотору соҕус буолан баран ыалым уола кыыра Өлүөскэ сүүрэн кэлэн «Эдьиий, дьиэҕэ барар үһүгүн» диир. Мин ынахпын ыан дьиэҕэ киирбитим били мааны киһим көмүлүөк оһох иннигэр олоппоско олорор уонна «Тукаам, мин эйиэхэ кэллим, райкомолларга сылдьыбыппар эйигин ыйдылар» диэн Москва куоракка Шепкин аатынан артыыстары үөрэтэр институттан Симириниэп диэн учуутал артыыс үөрэҕэр барар оҕолору хомуйарын туһунан кэпсээтэ. Миигин талааннаах оҕо диэн ыйан ыыппыттар үһү. Мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан хоһоон ааҕан лауреат буолбуттаахпын бука ону кэпсээтэхтэрэ. Атырдьах ыйын 12-тигэр хоһоон, үгэ, монолог үөрэтэн бэлэмнэнэн киирээр диэн баран мааны киһим барда. Артыыс үөрэниэхпин баҕарарбын да баҕарбаппын да ыйыта барбата. Барбытын кэннэ ынахпын ыы сылдьан барабын, ынах ыы сылдьыбаппын диэн бигэтик быһаарынным. Сарсыныгар биригэдьиирим кэлэн солбуйар киһи булуохтааҕын эттэ. Сопхуос директорынан били оскуолабыт директора Анисимов Андрей Николаевич үлэлии сылдьара. Биригэдьиирбэр Игнатьев Николай Прокопьевичка киһи булан солбуйтарарыгар сорудахтаабыт. Мин дьонум киис тиэрбиккэ оҕонньор уҥуоҕа фермаҕа үлэлииллэр. Дьоммор тиийэн Москваҕа артыыс үөрэҕэр бараары экзамен туттара өйүүн куоракка барабын диэн эппиппэр бэрт суһал үлүгэринэн үөрэххэ барар оҕолорун атаарыы аһын астаан, тиэргэҥҥэ хаптаһан Хаптаһынынан остуол оҥорон түбүгүрэн ферма дьоно мустан, алаадьылаах эттэрин үөрэ-көтө мотуйа олордулар, олох үөрэххэ киирэн бу баран эрэрдии саныыллар. Мин экзамен туттардахпына эрэ барабын, туттарбатахпына төннөн тахсабын диэн быһаара сатыырбын олох ылымматтар, өйдүөхтэрин да баҕарбаттар быһыылаах. Киирэҕин киирэҕин хайдах туттарбат буолуоххунуй диэн быһаччы быһааран кытаанах накаас биэрдилэр. Таҥнан да диэн тугу таҥныахпытый, пыный, ыраас таҥас кэтэн биригэдьиирим матасыыкылыгар мэҥэстэн сыллааҕы хамнаспын аахтара Өлөчөйгө хонтуораҕа бардым, дьүөгэм Муоча сайыһа хаалаахтаата, сыллааҕы хамнаһым 400 солкуобай эбит. Ол кэмҥэ оҕо сааска бииргэ үөрэммит дьүөгэм Уваровская Маруся сопхуоска бухгалтер этэ, били мааны киһим Ходуулап диэн эбит, сопхуос хонтуоратыгар сылдьыбыт, онно ол дьүөгэм Маруся Уваровская миигин артыыс үөрэҕэ дьоҕурдаах диэбитин кэлин бэйэтэ кэпсээбитэ. Хонтуора дьоно эмиэ үөрэххэ киирбит курдук санаатылар быһыылаах үчүгэйдик үөрэнэн артыыс буолан кэлэрбэр баҕара атаара хааллылар. Киирэ иликпин диэн быһаара сатыыбын ким да өйдүөн баҕарбат. Төннөн таҕыстахпына саат-суут, дьэ кыһалҕа диэтэҕин. Дойдум дьоно мин үөрэнэ барарбар итинник баҕара алгыы хаалбыттар толоробун эрэ суох эрэ, иннибэр туох эрэ биллибэт миигин күүтэрэ, ыксатара уонна аһары баҕаран барар да буолбатах курдукпун. Сопхуос үлэтин бэйэм холбор үлэлээн кэллим сөп буолуо дии саныырым. Ол да буоллар мин суолам үөрэхтээх ыччаттарын курдук үөрэхтээх киһи буолар баҕам күүстээҕэ. Эксээмэн. Куоракка киирэн аҕам Үрүксээс диэн эдьиийин кыыһыгар Дуунньаҕа түстүм. Ииппит аҕатын кэриэтэ киһи, Корякин оҕонньор ыарытыйар баар эбит, икки этээстээх мас дьиэ биир хостоох квартиратыгар олороллор. Сарсыныгар Дуунньалыын күөх хонууга барахолка баһаарыгар миэхэ бачыыҥка атыылаһа бардыбыт. Киһи сутуругун хороччу туппут саҕа суон хобулуктаах тилэхпиттэн икки суон тарбах саҕа ордо сылдьар аһаҕас бачыыҥканы ылан кэллибит. Дуунньа даҕаны хайдах оннук атах таҥаһын ыллаттарбыта буолла сөҕөбүн. Нөҥүө күнүгэр ол бачыыҥкабын кэтэрдэн, эдьиийим биэрбит уһун талиялаах креп жоржет былаачыйалаан сибэккилээх соломо сэлээппэлээн, ол сэлээппэни майаҕа олорон үөрэммит Маайам Крымтан кэһиитин аҕалбыта. Өҕүллүбэт хамсаабат маанытык таҥыннарбыт балтын аҕалан Дуунньа Саха театрын олбуорун иһигэр уган кэбистэ. Олбуор иһигэр экзамен туттарааччы оҕо бөҕө. Кирилиэскэ олордум, сураҕа икки эрэ миэстэ хаалбыт үһү. Ходуулап ханна баара буолла, булбут киһи дии санаан эрдэхпинэ кэннибэр түсэн куоластаах «Токоом, бу маннык сэлээппэни даамалар эрэ кэтэллэр, ыл, уһулан кэбис» диэтэ. Ходуулабым турар эбит. Мин эттиэҥ-эппэтиэҥ диэбиттии силээппэбин туура тардан ылан кэннибэр тутуннум, ол да буоллар кэппэтэрбин да силээппэбин Москваҕа илдьэ барбытым. Онно тиийэн институт костюмернай сыаҕар биэрбит буолуохтаахпын. Дмитрий Федорович театр иһигэр биир хоско ыҥыран киллэрэн хоһоон үөрэттиҥ дуо? Ээ, Өрүөл кэриэһэ диэн хоһоону билэбин. Аах. Оо, дьэ мин били учууталым режиссердаабытынан биэс тарбахпын көрдөрө-көрдөрө бинтиэпкэм ыстыгынан суптурута анньан халыйар хаан күлүмнүүр күн иитин хайдах уулларбытын көрдөрөбүн. Оттон бүтэһигэр түөспүн өтөтөн туохтан да чаҕыйбат хамандыыр хаан хааҥҥа диэн эппитин күүстээх соҕустук доргутан күүһүрдүү бэлиэтэ туруоран саайдым. Бэркэ аахтым ээ, хата тылбын умнубатым диэн үөрэ саныы санаан дуоһуйан турдум. Ходуулаппын көрбүтүүм, киһим умса туттан сүүһүн илиитинэн өйөөн олорор эбит. Мин чаҕыйа санаан кыратык тэйэн биэрэбин, онтон ходуулабым хайдах эрэ санаата түспүт курдук. Итинник барытын көрдөрөн хоһоону аахпат куолута бу Бу сиэрсэттэн тахсыахтаах диэн сиэрсэтин ыйан кэбистэ. Мин хантан билиэхпиний ол туох сиэрсэттэн тахсарын. Сарсыныгар экзамеммыт кульпросвет икки этээстээх дьиэтигэр буолла. Приемнай хос аанын таһыгар остуолга бүк түһэн хатыҥыр кыысчаан олорор, ыалдьыбыт аҕай, остуол үрдүгэр биир синньигэс кыыс киирэр-тахсар оҕолору көрүтэлии олорор. Аата ким буолуой дии саныыбын. Ол кыыһым Багынанова Зоя кэлин мин подругам буолта. Олорооччута Николая Маша айаннаан иһэн тымныйан ыалдьыбыт, Кинини үөрэххэ ылбыттар, хаалбыт икки миэстэҕэ элбэхпит. Дьэ биир-биир киллэртээн истилэр. Матвей Лобанов балта Баанай кыыһа элбэх сиви сибиитэтэ арыаллыы сылдьаллар, хоско киирэ-киирэ ыллаан куйуһутар. Мин ыллаабат киһим сыыра истэбин, олох ылылларыгар бүк эрэнэрэ көстө сылдьара. Кинини ыҥырдылар киирдэ, сотору соҕус ааны хайа быраҕан төннөн таҕыстан нууччалыы мөҕүттэр дуу, үөхсэр дуу этэ, сахалыы билбэт диэтэхтэрэ буолуо. Оҕолор киирэ-киирэ тахсан баран иһэллэр. Дмитрий Федорович Ходулов кыыһын аҕалбыта киирэ да соруммата баран хаалла. Мин киирдим. Комиссия дьоно уһун остуолга Иван Кардашевскай кэлин билбитим ол кэмҥэ Иван Кардашевскай Москваҕа ГИТИСкэ үөрэнэр эбит этэ. Каникулугар кэлэ сылдьан экзамен тутта тутааччыларга олорор эбит. Били Ходулов кэпсээбит Москваттан кэлбит Семириниэп учуутал ортоку Федот Федотович Потапов аны санаатахха ийэм биир дойдулааҕа таайдарыгар иитиллибит аймаҕа Ходулов киирэр аан таһыгар уонна хас да киһи олороллор. Ону маны ыйыталаһан баран «Туохтааххыный, хоһоон ааҕаҕын дуо?» «Өрүөл кэриэһэ хоһоон» диэн баран Ходуловым диэки кылап гына көрөн ыллым. Били симиринэп «Петь умеете?» «Нет» диэтим. «Танцуете?» «Нет» диэтим. Онуоха Ходулов «Оттон баалыстаан көрдөр ээ». Онуоха мин туран «Тит-там Тит-тат-там, тит-тат-там диэн айахпынан музыкалаан баалыстаан эргийдим. Подождите там, Смирнептэрэ ааны ыйан кэбистэ. Тохтуу түһэн баран эбиэт саҕана алта-сэттэ оҕону киллэрэн олор истэригэр мин баарбын араас сорудахтары биэрэн толоттордулар. Кыргыттарым сатыыллара да бэрт харса суох түһэрэн истилэр, мин кэннилэриттэн оргууй аҕай сылдьан толоро сатаахтыыбын. Араанай хамсыы турар далаһанан хаамтараллар куһаҕан сурахтаах телеграмма дьиэҕиттэн кэлбит уопсайынан барытын хараххар ойуулаан көрөн толоруохтааххын эбит. Били мин оҕо сылдьан тугу барытын ойуулуу көрөр хараҕым сыппаабыт курдук. Бүтэһигэр били остуолга олорор аатын билиэхпин баҕарбыт кыыһым оһуохай тылын этэн оһуохайынан бүтэрдибит. Оһуохайдьыт кыыһым Зоя Багынанова этэ таһаартаан кэбистилэр. Сотору соҕус буолан баран төттөрү ыҥыран киллэрэн Зоя Багынанованы ылбыттарын биллэрэн, эбиэт кэнниттэн сэттэ оҕону хаалларан олор истэригэр мин баарбын эбиэттэтэ ыыттылар. Эбиэт кэнниттэн биир миэстэни былдьаһан кытаанах киирсии буолуохтаах үс чаас диэки комиссиябыт дьоно кэлэннэр приемнай хоско киирэн истилэр. Кэтэһиннэрэ түһэн баран биирдии киллэртээн уһуун баҕайытык эрийсэн мускуйан таһаартаан истилэр. Мин дьиэбэр төннөр киһи буоллум, саат диэн муннукка санаарҕаан олордохпуна «Тихонова, киир» диэн саҥаны истэн киирбитим Симириниэбим монологтаах диэн кытаанах соҕустук эппитигэр «Гроза» пьесаттан Катерина өлөрүгэр монологун аахтым. Ааҕан иһэн хараҕым уута сарт түһэн ытыы-ытыы ааҕан сордоно турдахпына «А ну-ка быстрее позови людей, горим, пожар, пожар!» диэн хаһытаата. Мин ыксаатым аҕай аһаҕас түннүгүнэн дьоҥҥо «Баһаар, баһаар!» диэн хаһытаа да хаһытаа ытыырым тохтуу илик. Уулуссанан ааһан иһэр дьон тохтоон Хантайан көрөллөр ол иккардыгар үгэтэ аах диэн буолла хараҕым уутун туора соттоох Крылов сыырдаах турааҕын ааҕан киирэн бардым дьэ онно баҕас барытын көрдөрөн тураахпын саһылбын үтүктэн саҥаран толоро туран ходуулаппын хараҕым кырыытынан көрөн ылабын хата ходуулабым үөрбүт сирэйдээх бу сырыыга сиэрсэттэн үчүгэйдик таҕыстаҕа бары даҕаны сэргэхсийбиттэр онтон Ол ытааһыным Катерина Рейдамовна олохтон өлөрүттэн буолбакка, проваллаан дойдубар төннөр сааппыттан суппуттан дьонум эрэллэрин толорбоппуттан ытааһыным этэ. Үөрэ-көтө таһааран кэбистилэр. Кэтэспит санааҕа өөр да өөр буолан баран мунньаннар, ким үөрэххэ киирбитин ааҕан биэрэн, сорохтору хомоттулар. Мин үөрэххэ ылыллан үөрүүм улахан. Бочиков СССР историятыгар экзамен тутта, нуучча тылыгар изложение суруйдубут. Хата мин государственнай эрэллээх үс сыанаҕа туттаран, Советскай Союз тэбэр сүрэҕэр Москуба куоракка Малай театр иһинэн Щепкин аатынан театральнай училищеҕа вуз артыыс үөрэҕэр үөрэнэ барар буолан оччо-бачча өйдөөбөтөрбүн да сөҕө, соһуйа үөрбүтүм. Дьонум барахсаттар үөрэн да төһөнү үөрбүттэрэ буолуо, үөрэ-көтө үөрэххэ ыытар тэрээһин түбүгэр түстүлэр. Күнү көрсө күөлэһийбит эрбэһин сыттаах төрөөбүт тэлгэһэм, тоҥ буору тобулуо көтөр ньургуһуннаах, кыыһар сардаана сибэккилээх, оонньоон улааппыт кырдалларым, сөтүөлээн чомполоммут, эрэһэ долгуну оҥоро уу баспыт сөрүүн уулаах суола үрэҕим, ардаҕы аннынан сүүрэн тиийэн саспыт мутукча сыттаах арыы тыаларым, дьэдьэн хомуйбут алардарым, нуолур солко күөх суһуохтаах хатыҥ чараҥнарым, эдэр ыччат мустан көрү көҕүлүттэн тутар мохсоҕоллоох мырааным, оҕо ааспар от муспут көбүөр күөх өлгөм оттоох алаастарым, көҥүллүк көччүтэн улаатыннарбыт кыыстарын үрдүк үөрэх алгыстаах аартыгар атаара, этэҥҥэ эргиллэн кэлэрбин кэтэһэ хааллыгыт дуу, быраһаай, ойор күннээх оҕо саас. Москва. Искусство биһигэ. Аҕыйах күн сынньана түһэн баран атырдьах ыйын сүүрбэтин диэки оҕо сааһым үтүөтэ Үтүө күннэрэ ааспыт сайылыкпыттан арахсан, Дьокуускай куоракка киирэн бииргэ үөрэниэхтээх оҕолорбун булан билиэт ылан, Тахтамыгдаттан поездка олорон Сэбиэскэй Сойуус тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка барыахтаахпыт. Эбиэт иннинэ көтөн кэллибит, поезпыт киэһэ кэлэн ааһыахтаах үһү. Вокзаллара кыараҕас, Мас, эргэ дьиэ быһыылааҕа өссө ап-араҕас кырааскалааҕын сөҕө санаабыппын өйдүүбүн. Тоҕо сөхпүппүн билбэппин, бука араҕас кырааскалаах дьиэни көрбөтөх буолан буолуо. Хата тиэргэнэ кэһиллибэтэх, ыраас күөх отунан саба үүммүт. Тиэргэҥҥэ олорон поезпытын кэтэһэбит. Остолобуойга күргүөмүнэн баран аһаатыбыт. Биир сытыы-хотуу дьаһайарга-салайарга уопуттаах уол оҕото Өндөрөй Хатакыынап диэн баара. Ол уолбут биир саха кыыһын биһигини кытта Дьокуускайтан көтүһэн кэлбит кыыһы дьүүллэтэн мунньах тэрийдэ. Кыыспыт Дуня диэн ааттаах. Попов Коля диэн Ньурба уолуттан харчыбын умнан кэбиспиппин диэн харчы иэс ылан кэлбит. Бу кыыспыт сымыйаччы, сүүлүк ханна да үөрэммэт үһү. Ону Өндөрөйбүт обургу билэ охсубут уонна дьүүллэтэр буоллаҕа дии. Сиэргэ баппат быһыылаах масыанньык кыыһы Тахтамыгдаҕа хаалларан кэбистибит. Бэйэбит поезд кэлбитигэр олорон Сэбиэскэй Сойуус тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка үөрэнэрбититтэн сүргэбит көтөҕүллэн үөрэн айанныы турдубут. Вагоммутугар биһигиттэн ураты дьон суох, таҥас биэрэллэрин хантан ыларбытын билбэппит, ыйыталаһан да көрбөппүт. Дар мас ороҥҥо сытан түүнүн тоҥон айанныыбыт. Емельянов Степан таҥас ылан сылаастык сымнаҕастык айанныыр, хантан таҥас ылбытын да ыйытыы суох, киһибит да эппэт, оннук дар маска биэс сукка утуйан үлтү миллэн Сибиири сиксигинэн айаннаан киэһэ уон чаас саҕана уот көс күлүмнүү турар умайа турар тыас-уус халыҥ үөрдээх сылгы халҕаһалыы анньан сүүрэ сылдьарын курдук баһаам элбэх киһи бөҕө аалыҥнаһар Ярославскай вокзал диэҥҥэ поезпыт тохтоон чорус хорус гынна. Биһигини көрсө училищебыт проректора диэн киһи уонна урут Саха сиригэр олоро сылдьыбыт килэйбит-халайбыт байыаннай формалаах сибэкки дьөрбөтө тутуурдаах летчик саха оҕолоро үөрэнэ кэлэллэрин истэн поездтан түһэн эрдэхпитинэ көрүстүлэр. Летчик сибэккитин Машаҕа туттаран барыбытын эҕэрдэлээтэ. Проректорбыт биһигини кус оҕолорун курдук батыһыннартаан аҕалан биэс суукканы быһа поезд бүдүк-бадык уотугар үөрэммит дьон көрүүтүгэр киһи хараҕа саатар сып-сырдык уоттаах электричка диэн поездка олордуталаата. Яуза платформаҕа түһэртээн ВГИК Всесоюзный государственный институт кинематографии уопсайыгар угаттаан кэбистэ. Устудьуоннар өссө да кэлитэлии иликтэр, арай проваллаан хаалбыттар бааллара. Комендант дьахтар кыргыттара барыбытын манна утуйуҥ диэн хаалбыт икки кыыс уонна биир духовнай семинария үөрэнэр сөҥ ыраас куоластаах уол баар хосторугар киллэртээтэ. Ол уолбут бэйэҕит тылгытынан үөрэммэккэ дойдугутугар туох туһаны аҕалаҕыт, ол кэриэтэ духовнай семинарияҕа үөрэммиккит көдьүүстээх буолуо диэн Аҕытаассыйалаабытыттан улаханнык өһүргэммиппитин өйдүүбүн. Сарсыныгар олохтоох хоспутугар киллэртээн бу аата выключатель, маннык гыннахха умайар, умуллар, бу сиппиир диэн ол от сиппиири биэрэн цивилизация олох суох сириттэн кэлбит оҕолору үөрэтэр курдук такайаннар өһүргэтэн өттүкпүтүн үлтү түһэрэ сыһан комендант дьахтарбыт олохтотолоото. Зоя. Валя, Шура, Маша төрдүөн биир хоско олорор буоллулар. Люся Романова Рожина биһикки, биир нуучча кыыһа, киинэҕэ наар байыаннайдары эрэ оонньуур Рома Хамятов кэргэнэ этэ. Альбина Агванян, аҕата армянин, ийэтэ полячка буолан кыраһыабай кыыс биир хоско олорбуппут. Бу оҕолор ВГИК-кэ актерскай курска үөрэнэллэрэ. Альбина саас сирень сибэккитин аҕалан биэдэрэҕэ уган остуолга ууран кэбиһэрэ. Биһиги сарсыарда дьикти үчүгэй сирень сытыттан уһуктан кэлэрбит. Альбина түннүгүн аһан кинигэ ааҕа сытар буолааччы. Бэһис этээскэ олорор хоспут түннүгүн аннынан үүнэн турар мас суугунуу турара, онно чыычаахтар олорон чырп-чырп бөҕөнү түһэрэллэрэ. Алаас сыһыы быыһыттан тиийбит киһиэхэ кэрэ да түгэн этэ. Кэлин ГИТИСкэ ГИТИС уопсайыгар олорор эрдэхпитинэ Туула драматическай театрыгар артыысканан үлэлии сылдьан кэлэ сылдьыбыта, хаартыскатын бэлэхтэтэлээн барбыта. Агванян Альбина билигин ханна үөрэ-көтө сирень сибэккитин остуолугар остуолгар ууран олороруҥ буолла. Артыыс буолар дьон дьүһүммүтүн уларытын уларытынарга сананан баттахпытын оҥорторо парикмахерскайга бардыбыт. Валя Рожина Николаева Үөһээ Бүлүү народнай театрыгар үлэлии сылдьыбыт буолан шестимесячнай диэн уһуннук сылдьар куударалаах баттахпытын Валя курдук куударалатар санаалаахпытын маастардар тохтоттулар, хайдах бүрүчүөскэни оҥосторбутун сүбэлээтилэр. Арай Шурабыт ууп-уһун ыас хара хойуу баттаан кырыттарар эрэ санаалаах олох кырыйбатылар, арай иннин оройуттан быһан челка диэн буоллаҕа буолуо шестимесячнай куударалаан биэрдилэр. Дьэ үөрэхпит саҕаланан бары субуруһан электричканан айаннаан киһи төбөтө куу-хаа буолар тыастаах-уустаах Ярославскай вокзалга кэлэн метроҕа киирэн Комсомольскай станцияттан барыахтаахпыт. Били метроҕа эскалатор диэннэргэ мүччү-хаччы үктээн хата сирэйбин быһа түспэтим ээ диэн үөрэ санаан эмиэ электричкаҕа олорон сыыһа-халты метроттан тахсан Неглинная диэн уулуссаҕа Малай театр кэннигэр турар икки этээстээх эргэ дьиэҕэ үөрэнэр сирбитигэр кэллибит. Ити 1961 сыл балаҕан ыйын биир күнүгэр Шепкин аатын училищеҕа вуз артыыспыт үөрэҕэ үөрэҕин саҕалаатыбыт. Москуба куорат ыраах Саха сириттэн сылдьар оҕолору 5 сылы быһа хоонньугар уктан биһиктээн үөрэппитэ. Мунуу. Үөрэммиппит иккис күнүгэр айаннаан иһэн ону-маны көрүтэлии олорон оҕолорум электричкаттан хаһан тахсыбыттарын өйдөөмүнэ куоттаран хаалан хаалбыппын. Наар батыһааччынан сылдьыбыт буолан хайа станцияттан түһэн тахсарбын киирэрбин билбэт эбиппин, олох мунан хааллым. Метроттан тахсан өҥөйөн көрдөхпүнэ, били Ярославскай вокзалбар аан уҥа өттүнэн хаһыат атыылыыр киоска диэннэрэ суох буолбут. Бу буолбатах эбит диэн метробар төттөрү киирэн аны атын өттүнэн тахсабын, атын сир, кэлин билбитим Ленинградскай вокзалга тахсаллар. Ол курдук төттөрү-таары мэскэйдэнним аҕай, ыран-сылайан оҕонньордоох эмээхсин олорор ыскамыайкаларыгар лах гына олоро түстүм. Дьонум сирэйбин-харахпын көрбөхтөөн баран ыйыталаһан киирэн бардылар. Үөрэнэ кэлбиппин, мунан хаалбыппын быһааран сордоннум. Син өйдөөтүлэр. Оҕонньорум элэс гынан хаалла, сотору соҕус милииссийэлээх тиийэн кэллэ, милииссийэм кинотеатртан тахсан иһэр икки уп-уһун уолаттарга туттаран кэбистэ, уолаттарым ВГИК-кэ үөрэнэллэр эбит, онон уопсайбыт биир саҥа бачыыҥка ылан кэппитим атахпын бааһырдыар дылы аалбытын устан тута сылдьабын, ардах түспүт улахан чалбахха уолаттарым икки окумалбыттан ылан үөһэ дэллэритэн туораталлар. Ол уолаттарым ааттарын билии суох, уонча ахсаан олорор хоспун булан дьэ һуу гынным. Кэнники Николай Маша түгэн эрэ буллар ол мин муммуппун куолутун эбэ-саба ытатан маккыратан кэпсэл оҥостор буолбута. 1996 сыллаахха Дьокуускайга олорор эрдэхпинэ дьүөгэм Зоя Багынанова кэпсэтэн Сардаана Сивцева Мигалкина «Дьүөгэлиилэр» диэн телевизорынан биэриитигэр дьиэбэр аҕалан уһултарбыта. Онно мин муммуппун кэпсээбиппэр Сардаана барахсан ытыар диэри күлэн турардаах. Дьэ итинник Мунан-тэнэн араас омуктары кытта алтыһан, биир уопсай дьиэҕэ олорон Москуба куорат кэрэ-бэлиэ миэстэлэрин, музейдарын, театрдарын сөҕө-махтайа кэрийэн көрөн үөрэхпин саҕалаабытым. Омук студеннарын кытта алтыһыы. ВГИК уопсайыгар биһиги студиябыт таһынан Кабардино-Болгарскай Балкарскай студия студеннара олороллоро. Биһиги кинилэри кытта уопсай тылы түргэнник булбуппут, учууталларбыт да биир буолан буолуо. Арай биирдэ Элизаттан, дьиҥнээх аата Элизат, хобордоох уларсан сибиинньэ этэ буһаран хомоппуттаахпыт. Хобордоохпутун сууйан-сотон, төннөрүөх буолбуппут сибиинньэ этэ буспут диэн кыыспыт ылбата. Мусульманскай итэҕэллээх дьон сибиинньэ этин сиэбэттэрин онно эрэ билбиппит. Парикшат диэн Индияттан сылдьар наһаа кыраһыабай уһун уолу сөбүлээн, хинди тылын үөрэтэр буолан Элизат мэлдьи тылдьыттаах сылдьааччы. Парикшат биирдэ курортан кэлэн иһэн Нальчикка Элизат дьонугар ыалдьыттаабыт, онуоха аҕата кыыһын хоско хаайан кэбиспит омук уолун кытта билсэрин боппут. Эбиитин Парикшаппыт христианскай итэҕэллээх буолан биэрбит. Индияҕа сорохтор мусульманскай, сорохтор христианскай итэҕэллээхтэр эбит. Сатаатар мусульман буоллаҕа дуу диэн кыыс аҕата улаханнык кыыһырбыт бүттэхпит ол. Ол да буоллар туох баар чыынын-хаанын куортугун иилинэн, папаахатын кэтэн остуол бастыҥ баһыгар бочуоттаан олордон ыалдьыты көрсүбүт. Элизат Лиза ол түгэни киһи күлүөн курдук көрүдьүөстүк кэпсиирэ. Кэлин ол парикшаппыт аатын индийскэй киинэлэргэ көрөр этибит. Кини кинооператорскайга үөрэммитэ. Исландияттан сылдьар Магнус Ионсоҥҥа Аргунова Шурабыт кэргэн тахсан билигин түөрт оҕотун соҕотоҕун иитэн үөрэхтээх үлэһит дьон оҥортоон бэйэтэ Исландияҕа биллэр дьонун кэккэтигэр киирсэр киэн туттар киһибит. Кэргэнэ хотуннаах тойоно эрдэ өлөннөр туора омук сиригэр собус-соҕотоҕун түөрт оҕотун кытта хаалан төһөлөөх санааҕа ноҕоллорбута эрэйи көрсүбүтэ сэрэйиллэр эрэ. Уҕараабат дьулуурунан, самныбат дьаныарынан бэйэтин дьоҕурун, кыаҕын туруулаһан Исландияҕа уон биллэр чулуу дьонуттан биирдэрэ буолан айа тута олордоҕо. Биһиги төрүттэрбит муус кыраай дойду ыарахаттарын кытта туруулаһар өй күүстээх, ис кыахтаах буолан баччааҥҥа диэри төрүт культурабытын, тылбытын-өспүтүн сүтэрбэккэ, сүтэн-симэлийэн хаалбакка кэллэхпит. Ол туоһутунан биһигиттэн кый бырах омук сиригэр аатыран-сураҕынан олорор Шурабыт буолар. Уопсайбытыгар бииргэ олорбут оҕолорбут билигин биллэр-көстөр артыыстар Лариса Лужина, Николай Губенко, Дмитрий Миргородскай, онтон да атын. Биһиги олорор бэһис этээспитигэр сарсыарда аайы станоктаан, үҥкүүгэ эрчиллэр буолаллара. Биир Валерий дуу, Валентин дуу диэн арбаллыбыт куудара баттахтаах уоллуун Дмитрий Миргородскай умнаһыт курдук туттан-хаптан куруук «Девочки, дайте кусок хлеба, умираем» диэн ытыстарын тоһуйан умнаныыл умналыылларыгар күлсэ-күлсэ килиэптээх буоллахпытына бэрсэрбит. Ол куудара баттахтаах уолу арбаанча диирбит иһин дьиэбитигэр баттаҕын эбии арбатан баран биһиги хоспут ааныгар арбаҕар төбөтүн быктаран турар буолааччы. Ол арбаанчабыт Ленинградскай киностудияҕа режиссер буолбут диэн Маша билбит этэ. Кини Маргарита Терехова бастакы кэргэнэ. Оттон Дима Миргородскайы Украинаҕа Довженко аатынан устуудьуйа устубут киинэлэригэр көрөн аһарааччыбыт. Баайыттан, омугуттан тутулуга суох устудьуон куруук аччык буоллаҕа эбээт. Биирдэ мин куукунаҕа таҥас өтүүктэнэ турабын. Эльзат Лиза хааһы буһарына сырытта, хоһугар барбытыгар Сухэ Баатыр диэн монгол уола Лизам хааһытын сиэ да сиэ буолла. Лиза кэлэн иһэрин көрөн туох да буолбатаҕын курдук туттан хата Лизаҕа хоһоон ааҕан хайа аччыгыратта. Мин иһиттэхпинэ Хаачы-бычыктах диир. Лиза хааһытын булкуйа-булкуйа оргууй аҕай ыйытар: «Сухэ, это о чем? Стих, что ли?» Сухэ, про любовь, про любовь. Лиза эмиэ оргууй аҕай: «Сухэ, кашку хочешь?» Сухэ, о, дорогая, нет-нет, но только немножко, можно. Араас-араас омуктар бииргэ олордорбут даҕаны омуктаһыы суоҕа. Араб хассе, Аһара харата суох син сырдык уһун синньигэс дорооболоһо сылдьар сүрдээх эйэҕэс уол баара. Негрдар элбэх этилэр. Биир американец Луис Кани 1957 сыллаах 16 17-тигэр фестивальга кэлбит уонна хаалбыт. Үлэ суох, дьадаҥыбыт диир да, биһиги өйдөбүлбүтүгэр баай этэ, икки этээстээх, дьиэлээх, массыыналаах Советскай Союз подданстволаах буолан дойдутугар барар кыаҕа суох үһү. Дойдутун ахтан ытаан тахсар уонна ыйана сатыырын кинини кытта олорор монгол уолаттара быыһыыллар эбит. Тарҕачыйбыт вьетнамецтар бааллара. Артыыс идэтигэр үөрэхтэр. Артыыстары үөрэтэр бары училищелартан биһиги үөрэнэр училищебыт кырдьаҕастара. Манна школа переживания диэн Станиславскай систематынан үөрэтэллэр эбит. Уус-уран салайааччыбыт Михаил Николаевич Гладков Мастерство актера диэн сүрүн үөрэхпитин үөрэтэр. Михаил Николаевич Малай театр артыыһа кэлин училище педагогунан үлэлии кэлбит профессор. Кини олус үрдүк культуралаах интеллигент киһи. Биһиги курдук ыраах түҥкэтэх тыа сириттэн тиийбит оҕолор культураҕа, киэҥ өйдөбүллээх үрдүк искусство эйгэтигэр сыһыаран артыыс идэтигэр биэс сылы быһа такайан ииппитэ. Иккис учууталбыт Аркадий Иванович Благонравов уонна кини кэргэнэ Лидия Ивановна Дейкун. Кинилэр бары Станиславскайы үөрэммиттэр уонна онон сүрдээҕин киэн туттар этилэр Станиславскайга. Эмиэ бииргэ Малай театрга үлэлээбиттэр. Биһигини Дьокуускайга кэлэн талан илдьэттии барбыт Владимир Константинович Смирнов эмиэ мастерство актера үөрэтэрэ. Кини. Бэйэтэ үөрэтэр ньымата эбитэ дуу, араас позаҕа туруоран көрө-көрө хаһыытыыра. Биирдэ баанньык диэн дипломнай спектакльбытыгар үлэлии сылдьан эмиэ туох эрэ позаларга туруоран сордоото. Степа соруйан айаҕын аллаччатан акаары киһи курдук туттан турарын көрөн Владимир Константинович кыыһыран «Это «Что за комедия?» диэн хаһыытаата. Биһиги кулиса быыһыгар саһан туран күлэбит эрэ. Бастакы курска араас эрчиллиини оҥорторон сыанаҕа хайдах туттан-хаптан сылдьарга үөрэтэллэр. Владимир Константинович миэхэ «Тихонова, как ты ходишь, как корова ходишь» ардыгар өссө «Ходишь, как будто в американских ботинках» диэриттэн ылыах ытыахпар диэри санаам олус да түһэрэ. Кыра эрдэхпиттэн колхуоска хотуур, атырдьах кыраабыл күрдьэм иккийбитэ ханна барыай, короватын атынна хаамыам да Иҥнэр-таҥнар хаамар бөҕө буоллаҕым дии. Үҥкүү уруогар биир эрэй, станокка эрчиллэбит. Евгения Дмитриевна «Рита, живот убери, попку убери» дии-дии указкатынан охсоро. Үҥкүү уруогар бастаан маннык көр буолла. Мин кыбыстан ис ырбаахыбын уонна били уһун бууттаах таҥаспын олох устубаппын. Онуоха Евгения Дмитриевна соҕотохтуу хаалларан үҥкүү уруогар маннык таҥныбаттарын өйдөтө сатаата. Дьүөгэлэрим ол таҥаһы маҕаһыыҥҥа көрөр эбэтэр атыылаһар буоллахтарына Рита уһун буута диэн аат биэрэн күлэр буоллаллара. Ол күлүүгэ барбыт дьахтар аймах таҥнар уһун бууттаах таҥаһын билигин да көрдөхпүнэ ааспыт студентскай олохпун санаан астына сонньуйан ылабын. Дьүөгэлэрим оскуола кэнниттэн үөрэнэ тиийбит буолан имигэстэрэ бэрдэ. Валя Рожина Николаева бэйэтэ балерина буоллаҕа дии. Пуантаҕа туран атаҕын төбөтүнэн дугунан холкутук үҥкүүлүүрэ, Оттон мин улахан эрэйинэн дьүөгэлэрбиттэн эрэ хаалбатарбын диэн кыһаллан дьулуһан бары син позицияҕа турар буолан, большой батманы балай эмэ тэбэр буолан биэс сыананан үҥкүүбүн түмүктээбитим. Владимир Константинович сэмэлээһинэ даҕаны таах хаалбатаҕым. Артыыс идэтигэр ырыаны Марина Петровна Никольская үөрэтэрэ, биэс сылы быһа араас ырыаны ыллаан эрэйи көрбүтүм. Владимир Константинович этэригэр дылы «Медведь на ухо наступил» диэбит киһилэрэ мин этим. Музыкальный слух кэлиэ дуо, ыллыыр диэн миэхэ ыарахана бэрт санаабар опернай эрэ ырыаһыт сатаан ыллыах народнай ырыаларын үөрэтэр курдуктара. Ырыа уруогар этэргэ дылы как на приговор суда кэлэр этим. Наһаа ыарахан ырыалары биэрэҕит биэрэҕин диэтэхпинэ Марина Петровна этэрэ «Рита, у тебя есть голос, но вот беда, ты не слышишь музыку. Я хочу, чтобы ты слушала музыку и чувствовала ее, поэтому такие песни даю. Ол да буоллар түмүгэр ырыаҕа экзамеммын үчүгэйдик туттарбытым, оҕолорбуттан хаалсыбатаҕым. Артыыс хайаан да уһулуччу үчүгэйдик баһылыахтаах уруоктарын тус-туспа онно анал үөрэхтээх маастардар, профессордар үөрэтэллэр. Сценическое движение, фехтование, Аркадий Борисович Немировскай, Александр Пронин, Малай театр артыыһа биһиэхэ физкультураны үөрэтэрэ. Мин олох кыаммат үөрэҕим. Оскуолаҕа да сылдьан үөрэммэт этим. Тоҕо эбитэ буолла, хайыһардатталларыгар икки килэмиэтири биир уруок уонна уһун перемена бүтэн иккис уруок ортолообутун кэннэ хайыһардаан кэлэрим. Оччолорго хайыһар быатын маһынан эрийэн туттарыллара, онтун миэнэ куруук сөллөр аны үрдүк баҕайы булгунньахтаах тахсан баран түһүүтүгэр аллараа трамплин диэннэ дьэ күммүн ол сиэн хайыһарбын устан булгунньахпын дабайан төбөтүн оройугар хайыһарбын кэккэлэтэ ууран үрдүгэр олорон баран аллараа анньынан кэбиһэбин трамплиҥҥа кэлэн хайыһардарым тайахтарым ыһыллан хаалаллар аны ону хомуйан хос кэтэн дьэ уруокпар кэлэбин хайыһардарын суолун үлтү кэһэн алдьатан кэбиһэн мөҕүллэр да этим канаакка кыайан ыттыбаппын коньюктарын сатаан ойбоппун иннинэн да кэннинэн да кувырок оҥорбоппун өссө музыканан барытын оҥороҕун хаамаҕын уһун уруогу быһа Пронин Тихонова не то диэн иһэриттэн букатын да хам баайыллыбыт курдук буоларым син тугу эмэ кыраны оҥоруом да эбитэ буолуо ол да буоллар кэлин иннибинэн-кэннибинэн кувырок оҥорон улахан ситиһиилэнним ээ киһи эрэ буолларбын Онон буоллаҕа дуу Прониным зачет туруорда. Оттон уолаттарга зачет туруорбакка эрэйдиир быһыылааҕа. Кинилэр кыахтаах эрээри ардыгар сүрэҕэлдьииллэр. Ордук Семенов Володя, Сивцев Гена, Попов Коля. Оттон мин олох төрдүттэн кыаҕым суоҕа биллэр буоллаҕа дии. Ол иһин скидкалаан эрдэҕэ. Олох спортан ыраах киһи этим. Эгэ билигин спортсмен буолан туруом дуо? Суох буоллаҕа дии. Сценическая речь Олимпиада Михайловна Головина. Биһиги бары кылгатан ИЗО диэн ааттыыр уруокпут. Аан дойду искусствотын киэҥник да хабан үөрэтэрэ олус элбэҕи ааҕыахха, көрүөххэ, билиэххэ наада этэ. Араас музейдарга сылдьан улуу художниктар үлэлэрин көрдөрөн, ырытан кэпсииллэрэ интэриэһинэйэ бэрдэ. Маалай театрга практикабытын барарбыт. Сыахтарга сылдьан хайдах үлэлииллэрин көрөрбүт-истэрбит, улуу артыыстар араас оруолларга кэтэр көстүүмнэрэ, декорация, реквизит оҥоһуллан тахсар уустук үлэлэрин көрөн сөҕөн, биһиги эмиэ хаһан эрэ итинник оҥоһуллар декорациялаах, реквизиттээх сыанаҕа оонньуохпут диэн астына саныырым. Вера Николаевна Пашенная курдук улуу артыысканы илэ бэйэтин көрөн хаалбыт үтүө өйдөбүллээхпин. Кини Саха иккис студиятын 1915 сыллаахха үөрэппит бастакы выпустара, онно бүтэрбиттэртэн аан бастакынан сөбүлүүр студиянын Копырины биһигиттэн ыйыталаспыта. Үчүгэйдик үөрэнэн норуоппут культуратын сайыннарбытыгар баҕатын этэн баран К-Роикка артыыска өйөтөн тахсан барбыта. Кэргэнин К-Роик Виталий Доронин Пашенная үөрэнээччилэрэ эбит. Ол кыһын улуу артыыска Пашеннаяны тиһэх сылыгар атаарыга бүтүн училищенан барбыппыт. Маҥнайгы курстар үөрэх саҕаланыыта капустник диэни бэлэмнээн концерт курдук көрдөрөр үгэстээхтэр эбит. Биһиги эмиэ бэлэмнээтибит. Буолар киэһэтигэр кыргыттар хойутаан метроттан проспект Маркса станция тахсан Большой, Малый театрдар иннилэринэн сүүрэн кытыастан училищебытыгар киирэрбитин кытта тириппит-хоруппут били киэргэммит куударабыт эрэ эҥиммит эрэ ыһыллыбыт баттахтаах кыргыттары сыанаҕа анньан кэбистилэр. Чэ сөп, салайаахтаабыккыт диэбиттии кыргыттары олоппоско олордуталаатылар, оттон уолаттарбыт кэннибитигэр турдулар, ол аата хуорбут үһү. Өссө мин солистка үһүбүн, били маннык ырыаһыт киһи, киһи күлүөх. Ол капустникпытын Өктөөп бырааһынньыгар болуоссакка көрдөрдүбүт. Сэтинньи алтатыгар Лумумба аатынан доҕордоһуу университетыгар сырыттыбыт. Онно Анаабыртан сылдьар Кылтааса Вася диэн уолбут ыалдьан балыыһаҕа киирэн сэтинньи аҕыһыгар өлөн хаалла. Вася сүрдээх кэпсэтинньэҥ сытыы уол этэ. Аан бастаан нуучча уолаттарын кытта кини табаарыстаһа охсубута. Твист үҥкүүгэ ким хайа иннинэ урут үөрэммитэ, учууталларбыт атыыллана оонньуоҕа дииллэрэ, талаанын өтө көрдөхтөрө. Кыра эрдэҕиттэн бүөрүгэр тымныйыылаах буолан бүөр давлениетыттан өлбүтэ быһыылааҕа. Табаарыстаспыт нуучча уолаттара хоруобун көтөхсөн атаарбыттара. Биһиги куруук да хойутаамаары метроттан тахсаат Большой Малый театрдар иннилэринэн сүүрэн быыппастан училищебытыгар кэлэрбит. Оннооҕор кэнникинэн Москва милициялэрэ үөрэнэн хаалан «Вся Якутия бежит, опаздывают опять» диэн тохтото да сатаабат буолбуттара. Хата эдэр милиция буоллаҕына чиэс биэрэн дорооболоһоро. Биирдэ тарҕасыйбыт вьетнамецтар Саҥа дьыллааҕы дуу, чаханык эрэ бырааһынньыктарыгар МГУ-га илдьэ сырыттылар, концертарын көрдөрдүлэр, сотору соҕус биир тарҕачыыстара, сытыылара-хотуулара буола биһиги биир дьүөгэбитин уураары гыммыт. Онуоха биһиги ультиматум туруоран атырдьах маһыныгар ахсан кэпсэппэт да буолбуппут. Вьетнамецтар Пашабытын Скрябина Адамова Вьетнамка курдук диэн сөбүлүүллэр уонна билсэ сатыыллар. Вьетнамскай силээппэ бэлэхтээтилэр ГИТИС уопсайыгар Трифоновкаҕа олорор эрдэхпитинэ Дык диэн уол Пашаҕа иҥээҥнээн муҥнанна. Паша киниэхэ эрэ кыһаммат. Савватыгар күн аайы сурук суруйар. Ол да буоллар биһиги обургулар туһанабыт. Өрөбүлгэ ардыгар аһылыкпыт да суох буолааччы уһуннук утуйабыт. Дык сэрэнин-сэрэнэн ааммытын тоҥсуйар онно биһиги мы не можем стать голодные диэтэхпитинэ арыт маргариннаах батон эбэтэр рис аҕалан биэрээхтиирэ. Сайыҥҥы каникулугар дойдутугар барбыта, онно сэрии буолан төннүбэтэҕэ. Биирдэ Пашаҕа сурук суруйбутум мин Дыгы үт үктэммин кыргыттарбар ааҕан биэрэбин. Попаль бомбежку, бежаль, бежаль, потом упаль, Вась вспоминаль и плакаль. Дых муҥнаах американецтар иһин хайыттахтара буолуо диэн аһынарбыт быһыыта ини күлсэбит. Дьиҥнээх сэрии буораҕын сытын билбэтэх буолан дуу эбэтэр бэйэлээх кэмҥэ ханна эрэ сэрии буола турарын итэҕэйбэппититтэн эбитэ дуу. Зоя Багнанова Дыгы кытта мин доҕордоспутум курдук өйдөөбүт эбит. Дыгы миэхэ сыбаабыккын, Пашаҕын харыстаабыккын диэн билигин Зояны күлэбин. Сурук диэбиккэ дылы, ыраах сиргэ сылдьан дойдугуттан сурук туттахха үөрэн өлө сыһааччыгын. Мин дьонум үөрэҕэ суох буолан сурук суруйар кыахтара суоҕа. Убайым хаһан эмит суруйара арай биир үтүө күн хап-халыҥ сурук кэллэ. Дойдубуттан кэлбит Эверстов Иннокентий Алексеевичтан. Бастаан дэлби мунаардым, онтон өйдөөбүтүм. Лээнтээс, дарыла суол эбит. Соһуйдум даҕаны, кыргыттарым олорор хосторугар сүүрэн тахсан сурукпун хабаттаат, Лээнтээх саҥатын үтүктэн уһун суругу ааҕан субуруттум. Күлсүү бөҕөнү тардан дойдубутугун ахтыбыт кыргыттар бэркэ сэргэхсийэн турардаахпыт. Сурук маннык саҕаланар. Советский Союз тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка үөрэнэ сылдьар балтым, төрөөбүт суолаҥ аатыттан ырыа-тойук аргыстаах үөрэ-көтө үлэлии-хамсыы сылдьар биир дойдулаахтаргыттан улахан-улахан дорообото тут диэн ып-ыраас биир тэҥ буочарынан суруйан харалатан ыыппыт. Дьэ ону туох баар хонунун сиһилии суруйбут. Холобура, Дьөгүөрэ Боппуонньут. Тиэйэн испит ото аара тохтон иккиһин тиэнэн, хойутаан кэлбитин, Хобороос биир ынаҕы төрөөн биэрбэккэ түүнү быһа кэтэппитин, Татыйаас илиитин өлөрбүтүн, концертка күрэхтэһиигэ эстафета ким ыллаабытын, үҥкүүлээбитин, өлөчөйдөрү кыайбыттарын барытын сиһилии суруйбут. Онон дойдум дьонун илэ баардыы көрбүт саҕа сананан турардаахпын. Ол суругу олох умнубаппын, билиҥээҥҥэ диэри өйдүүбүн. Дьээбэҕэ эбитэ дуу, ол сурук хойукка диэри сылдьыбыта. Сүппэтэҕэ буоллар билигин ааҕан көрүөххэ баара. Дворец съездов төгүрүччү килэгир таас дьиэ саҥа тутуллубута быһыылааҕа онно комсомол 14 съеһигэр театрализованнай концертка ликующая молодежь буолан сыанаттан иккис эрэ космонавтар Юрий Гагарин кэргэнинээн уонна Герман Титов олороллорун көрөн долгуйан ыллыырбын да умнубуппун өйдүүбүн да өйдүүбүн. Ол концерпытыгар аатырбыт диктор Юрий Борисович Левитан баара. Сыана таһынаа хоско сынньанара, хоһун таһыгар хара көстүүмнээх эдэр доруобай уолаттар тураллара, аны санаатахха харабыллара быһыылаах. Концеры оҥорор режиссер Левитан сыанаҕа тахсарыгар көрдөстө. Онуоха биһиги кулиса быһыыттан көрөөрү үтүрүһүү буоллубут. Левитаммыт тахсан кэллэ, сааһырбыт. Мин санаабар уһун баҕайы киһи Ачыкылаах, үрдүк баайык сүүстээх, хара көстүүмнээх саҥаран доргутан барда. Аар-саарга аатырбыт Левитан. Сааллар этин кэриэтэ дьону соһуппут, аймаабыт, уолуппут фашистскай Германия сэриинэн саба түһүүтүн, сэрииттэн сводкалары, онтон күүтүүлээх хара уулаах кыайыы үөрүүтүн биллэрбит киһи этин саанан киирэр саҥатын ким долгуйа истибэтэҕэй, улуу киһини илэ харахпынан көрбүт түгэним долгуйуулаах этэ доҕоттоор. Уонна Трошин. Оччолорго Трошин куолаахха саһаҕас түннүктэн «Подмосковные вечера» арыаны ыллыыра иһиллэр буолара. Ити барыта Москубаны кытта билсиһиибит үтүө өйдөбүллэрин умнуллубат кэрэ түгэннэринэн биһиэхэ оччолорго киинэни да сэдэхтик көрөр Саха сириттэн тиийбит тыа ыччаттарыгар үйэлээх сааспытыгар иҥэн хаалбыт. Трифоновка уопсайыгар ВГИК уопсайыгар балтараа сыл олорбуппут кэннэ ГИТИС уопсайыгар Трифоновкаҕа көһөрбүттэрэ. Бу да уопсайга үксэ ГИТИСкэ үөрэнэр оҕолор олороллоро. Түөрт этээстээх дьиэ, бастакы этээскэ Суриковтар художниктар олороллоро, онон уу чуумпу этэ, иккис этээскэ театральнайдар олоробут. Дьэ, манна эҥин-эҥин барытын далбаатана-далбаатана хоһоон ааҕааччы, оруол үөрэтэн куруук ботугуруу сылдьааччы, кыыл-сүөл саҥатын үтүктээччи баар буолара. Билбэт киһи туораттан көрдөр хайдах хайдаайы ыарыһах муҥнаахтар дуу дии саныа эбитэ буолуо. Үһүс этээскэ эмиэ биир итинник режиссерскайга, актерскайга үөрэнэр студеннар олороллоро. Төрдүскэ музыкальнай оперетталар, курстар, музыка, үҥкүүлээн тэйээччилэр. Дьэ итинник көрдөөх олохтоох уопсайбыт ахтылҕана кэрэ өйдөбүлэ. Манна араас национальнай студия оҕолоро үөрэнэллэрэ. Туркменка Эне диэн кыыс ыллаан эйээрэрин истэрбитин бастаан сөбүлүүр этибит, кэлин салҕан хаалан эмиэ Эне ыллаан эрэ ээ диирбит. Осетинскай студияҕа Миася диэн кута-мата курдук оччо кыраһыабайа суох кыыс баара кинини биһиги судургу Мээсэ диирбит. Мээсэ автобуснай баазаҕа үлэлиир быһыылааҕа оччолорго шпилька түүппүлэ муодаҕа саҥа киирэн эрэр буолан мээнэ көстүбэт этэ. Дьэ ону Мээсэ булан контрабандалартан куруук атыылыыра. Биирдэ осетинка Зина үрдүк-үрдүк шпилька атыыласпытын биһиэхэ көрдөрөр. «Я не могу носить, ноги не идеальны, не могу», диибин мин. Онуоха Зина «У меня тоже тут немножко но ношу» диэн баран тобугун таһынан охсубута илиитэ курдары барда. Онуоха подругата Мээсэ «Между ног вся Москва видна» диэт хоһугар түргэн үлүгэрдик баран хаалла. Кыыспыт өһүргэнин кэнниттэн бэйэтин тылынан үөхсэр быһыылаах эмиэ баран хаалла. Кырдьык да атын да омукка диэтэххэ көлүөһэ курдук маадьаҕара, онтуларын кавалерийская нога диэн киэргэтэн ааттыыллара. Молдавскай студия оҕолоро 16 үрбэ эрэ саастаахтара. Кинилэртэн Маринка диэн кыыстара үөрэхпитин бүтэриэхпитигэр диэри биһигини кытта биир хоско олорбута. Маринка тулаайах, убайыгар иитиллэн улааппыт оҕо эбит. Биирдэ убайа винограднай винону курдук диэн тириинэн оҥоһуллубут саппыйа курдук иһиккэ кутан ыыппытыгар аһары да үөрбүтэ, бэйэлэрин утахтара буоллаҕа, эмиэ биһиги кымыспыт курдук. Кэлин үөрэнэ сылдьан дипломат киһиэхэ кэргэн тахсан үөрэҕин сүтэрбэккэ кэргэнэ Францияҕа посолунан анаммытыгар кинилиин барсан онно олоро сылдьыбыт. Бука араас дойдуларга олордохторо. Биһи бэркэ тапсан доҕордоһон олорбут Кабардино-Балкарскай студиябыт оҕолоро биир сыл инники бүтэрэн дойдуларыгар барбыттара. Элиза Тыын биһиги суруйсар этибит биирдэ кыһын каникулугар Зоя Багынанова табаарыстара Олялаах Зейтун ыҥырыыларынан ыалдьыттаан кэлбитэ. Нальчик куораттарын көрдөрөн, театрдарыгар сырытыннаран көрсүбүттэриттэн Зоя үөрэн-көтөн төннүбүтэ. Ахмат диэн кыраһыабай баҕайы уоллара Кылтасов Васябыт көмүллүүтүгэр биһини кытта сылдьыспыта, уҥуоҕун эмиэ тутуспута. Ол иһин билиҥҥэ диэри махтана саныыбыт. Араас омук кэрэ оҕолорун кытта 5 сылы быһа эн-мин дэһэ. Эн үөрэнэн олорон кэлбит дьоллоох кэрэ да кэмнэрбит эбит. Бары бииргэ үөрэн, хомойон, бииргэ күлэн оонньоон, кыһалҕаны да, дьолу да тэҥҥэ үллэстэн олорбут умнуллубат кэрэ кэммит. Саатар кыл түгэн ол кэми төннөрө түспүт киһи ньии. Бииргэ алтыһан үөрэммиппит. Малый театр улуу артыыстарын илэ харахпытынан көрөн ардыгар алтыһан таһаар түгэн ханна барыай? Царев училище кэлэн устудьуоннарга хоһоон ааҕан барара. Нуучча уолаттара этэр буолаллар «Говорить надо по малому театру, как Царев, немножко носом». СССР народнай артыыһа Анненков, Виктор Коршун, Коршунов нуучча курстарын үөрэтэллэрэ. Кинилэр нуучча театрдарыгар, киинэлэригэр ааттара бастакы кэккэҕэ суруллар артыыстары иитэн үөрэтэн таһаарбыттара. Инна Чурикованы курсугар биир бастыҥ студентканан ааҕаллара сүрдээх үлэһит куруук тугу эрэ үөрэтэ ботугуруу сылдьарын өйдүүбүн кыраһыабайа да суоҕун иһин киһини бэйэтигэр тардар ис киирбэҕэ бары даҕаны талааннаах Коршунов курстара доо диэн ааттаналлара Инна Чурикова киинэҕэ элбэхтик уһуллубута Хайдахтаах оруолларый Горькай Васса Железнова, Васса Железнова киинэҕэ «Прошу слово», «В огне брода нет», «Тема» биир улахан киинэ. Бу киинэлэри режиссер Глеб Панфилов оҥорбута. Инна Чурикова театрга да киинэҕэ да үлэлэрэ элбэх. Кинини театрга да киинэҕэ да улуу артыысканан ааттыыллар. Көрөөччү тапталын ылыан ылбыт, нуучча дьоно ытыктыыр киэн туттар артыыскалара. Олег Даль хатыҥыр, уһун уол куруук тугу эрэ үөрэтэ, эрэпэтииссийэлии сылдьар буолааччы. Кини бэйэтин аатын хаалларбыт эмиэ биир биллэр бастыҥ артыыс, сүрдээх творческай, от мозга, мозга до костей артист дииллэрэ. Виктор Павлов көрөөччүлэрин араас уобарастарынан сөхтөрбүт артыыс буоллаҕа эбээт туону саҕа сылларга театрга киинэҕэ элбэхтик оонньообута характер, характернай оруолларга табыллааччы айар дьоҕурун үгэнигэр сылдьан ыалдьан олохтон туораабыта хомолтолоох. Миша Кононов биир бастыҥ драматическай комедийнай актер. Бииргэ үөрэнэр доҕотторо училищеҕа студеннара, учууталлара бары сөбүлүүр студеммыт артыыспыт этэ. Кини дьикти дьээбэтик күлэ сылдьар дьүһүнэ киһини тардара. Бэйэтэ да оҕолору күллэрбэккэ эрэ буолбат этэ. Кинини көрөөт эрдэттэн мичээрдии күлэ көрсөллөрө. Дэлэҕэ да француз тылын учуутала Зинаида Михайловна Дирина Билигин Мишка Кононов киирдэҕинэ баһаалыста күлээйэҕит диэн эрдэттэн көрдөһүө дуо. Оттон Мишка Кононов хайдах ааҥҥа көһүннэр эрэ студеннар бары ха-ха-ха күлэн тоҕо бараллар. Романсын нэһиилэ ыллаан бүтэрээт күлээри ыгыста-ыгыста тахсара. Нуучча курстара француз тылын үөрэтэллэрэ булгуччулааҕа. Экзаменнарыгар француз тылынан кырасыанка туруораллара, романстары ыллыыллара, саныаттары ааҕаллара. Оттон биһиэхэ бэйэҕит баҕарар буоллаххытына француз тылын үөрэтэҕит диэбиттэригэр үөлээннээхтэрим үөрүүлэрин кытта тохтоотулар. Мин үөрэтиэхпин баҕарар буолан нуучча курстан кытта биир сыл курдук дьарыктанан баран сүрүн үөрэҕим мастерство актера үөрэнэр чааһа сөп түбэспэккэ тохтообутум. Француз тылыгар сахалыы ыа, уо, үө, иэ дифтонар уонна муннунан саҥараллар һ, ҥ, ҕ дорҕооннор баар буолан мин саҥарарбар чэпчэки курдуга. Зинаида Михайловна Хайгыра кэлин Ньурба театрыгар үлэлии сырыттахпына Фомин Баасканан разговорнай тылдьыт, пластинкалары учебнига ыыппыта. Олорбун кэргэним убайым кыыһа Роза омук тылын факультетыгар үөрэнэ сылдьан ылбыта. Зинаида Михайловна суругуттан «Ритуля, пиши мне и читай эти эту книжку. Если хочешь, что я тебе дам указания, как, как заниматься. Я тебя целую крепко. Мой адрес Москва. Мой телефон диэбит. Зинаида Михайловна посылкатын иһин махтанан телеграмма ыыппытым, сурук суруйбатаҕым, онтубуттан билигин кыбыстаһаныыбын. Мишка Кононов начальник Чукотки диэн киинэҕэ оонньообутун Россия дьоно сөбүлээн көрбүт буолуохтаахтар. Сэбиэскэй Союз эстэр ыарахан тыына Мишка Кононов айар үлэтигэр охсууну аҕалбыта чахчы. Тоҕус сылларга театрга туруоруу киинэни устуу эстэр туруктаахтара. Ол артыыстарга кинилэр айар үлэлэригэр элбэх сүтүгү аҕалбыта диир омуна суох. Артыыс үлэтэ суох хаалыыта иэдээн. Ол иэдээни Мишканы тумнубатаҕа үлэтэ суох кэриэтэ сылдьан дэриэбинэҕэ олорбут. Арай айбыт оруоллара көрөөччүлэригэр кинини өйдөтө, саната туруохтара буолуо. Виталий Соломин аата киэҥник биллибит Малай театр биир сүрүн артыыһа. Киинэҕэ уһуллубут баһаам элбэх оруоллара кинини үйэтитиэхтэрэ. Соҕотох Шерлок Холмс киинэҕэ аристократ доктор Ватсонын да ыллахха, хайдахтаах оруолуй? Виталий Соломин Ватсонын кэнниттэн атын иккис Ватсон суох буолуо. Виталий Соломин сибиряк, Читаттан сылдьар буолан биһигини сахалар земляктарым диирэ. Землячка дай рубль до стипендии диэн мигиттэн харчы иэстэһэр буолара. Оччотооҕу студеннар кимиэхэ төһө баарынан кыһалҕалаах хайа да омук буоллун, иэс-күүс бэрсии бөҕө буолла. буоллахпыт дии. Виталий Соломин курса биһигиттэн биир сыл эрдэ бүппүтэ. Витя үлэ үөһүгэр сылдьан доҕоттор этэллэринэн слишком рано сгорел на работе. Онон землякпыт Витя Соломин өссө да айыа-тутуо хааллаҕа. Кабардино-Балкарскай студия дипломнай спектаклын Островскай глазатын таһааралларыгар учууталларбыт биһигини массовкаҕа кытыннардылар. Сивцев Геналыын мин хараҕа суоҕу сиэтэ сылдьар кыысчаан оонньоон сыана иннинэн порталынан аастыбыт эрэ. Онуоха улуу артыыс Рыжов «Интересная пара», «Убедительно», «Молодцы» диэн ааһан иһэн Генаҕа илиитин биэрдэ. Гена биһикки сирэй-сирэйбитин көрсөн кэбистибит. Ол хайҕалтан үөрбүппүт эбитэ дуу, суоҕа дуу хайҕал эбитэ дуу. Малый театр костюмернай парикмахерскай шумовой сыахтарыгар практикаланарбыт. Парикмахерскай сыахха араас бытык, баттах оҥорорго үөрэтэллэрэ. Сыах үлэтин кыра уҥуохтаах сүрдээх мааны Лэппэйбит Николай Иванович Леппик салайара. Маалай театрга буолар «Гроза» спектакльга кэлэр-барар ат туйаҕын тыаһын, онтон да атын тыаһы-ууһу сыана иннигэр анныгар оҥорорбут этиҥи сыана үрдүнэн ыйаммыт барабааннартан улаханыттан саҕалаан кыратыгар тиийэ охсон бүтэһигэр тимир илииһи охсон чаҕылҕаннаах этиҥи тыаһатан лүһүгүрэтэрбит. Сүрдээх эппиэтинэстээх үлэ этэ. Грозаҕа Кабаниханы улуу артыыска кырдьаҕас Гоголева оонньуура. Кини оонньуурун үөһэттэн сөбүлээн көрөрүм. Сөҥ, ыраас суостаах куолаһын эмиэ сөбүлээн истэрим. Артыыс буоллахпына Кабаниханы оонньуоҕум дии саныырым. Биһигиттэн Валентина Рожина Николаева өр кэмҥэ шумовой сыахха үлэлээбитэ Леппик маанылаах кыыһа. Оҕонньор Валяны хайгыыра, онон Валя араас тыас-уус оҥоһуутун уустук көрүҥүн дэгиттэр баһылаабыта диэтэххэ сыыһыллыбата буолуо. Студеннар үлэлииллэр. Оччотооҕу студеннар ханна эмэ быыс-арыт булан үлэлээн, кыра стипендиябытыгар харчы эбинэр этибит, нуучча курстара киинэҕэ уһуллан эбинэллэрэ. Биһиги бары кэриэтэ үлэлиирбит, төрөппүттэрбит бэйэлэрэ да харчылара суох буолан ыытыахтарын баҕарбыттарын да иһин кыахтара тиийбэтэ. Ийэм муҥнаах миигин сайын каникулбар от оттоһо тиийэрбэр диэн кыһыны быһа сүөгэй, арыы атыылаабыт харчытын мунньан ыытара. Арай маҥнайгы курска үөрэнэрбитигэр Аргунова Шура биһикки учууталбыт Анисимов Андрей Николаевич Майа оскуолатыгар директордаабыт сопхуос управляющайынан үлэлии сылдьан, Саҥа дьыл бырааһынньыгар 15 солкуобай харчыны ыытан соһуппута даҕаны, улаханнык үөрдүбүтэ даҕаны. Мин студеннар оҕолоро хараллар дьиэтигэр дом ребенка муоста сууйан эбинэрим. Бу дьиэҕэ Зоя Багынанова оҕото Гена, Кривогорницыннар сардаанчыктара, Аргунова Шура кыыһа Исламка күннэй сылдьыбыттара. 1905 сыллаах бүтэрбит студия оҕолоро эмиэ бу дьиэҕэ иитиллибиттэрэ үһү. Араас омук оҕолоро манна бааллара. Биирдэ онно биир соччото суох быһыы таҕыста. Воспитатель эбитэ дуу, биир дьахтар аттаан лэбигирэтэ сылдьар негр оҕотугар сиэркилэҕэ сирэйин көрдөрбүт. Оҕо бэйэтин күлүгүттэн куттанан ытаан бөҕө буолла, тула барыта сып-сырдык нуучча оҕолор буоллахтара дии. Главврач оҕуһунтан тахсыбыт хатан хаалбыт еврей эмээхсин ол дьахтар үлэтиттэн устан кэбистэ. Мария Семеновна диэн старшай медсестра Гоголевтаах Кузьмина оҕолоро биһиэхэ сылдьыбыттара диэн кэпсиирэ, ыйыталаһара. Оҕо дьиэтэ буолан эргиччи бэрэбиэркэ бөҕө сууйан-сотон ааспыт ааҥҥын түннүккүн кэннигиттэн баатанан сотон көрөн бэрэбиэркэлииллэрэ. Мария Семеновна миигин тоҕо эрэ наһаа сөбүлүүрэ. Кыра оҕо саахардаах хааһытын сыҥалаан туран сиэтэ сатыырын оҕо хотуотугар маарынныыр диэн сиэбэт этим. Биирдэ хамнаспын 36 солкуобайы ылан онтубунан бырааппар маҥан ырбааҕы пионерскай хаалтыс ылбыппын сааһылыы көрө олордохпуна түбэһэн өссө ордук аһынна уонна күн аайы хааһытын сиэтэн сордоото сыҥаах баттанан баран көрөн олороро. Кинини хомотумаары сөбүлээбэтэрбин даҕаны хааһыбын бүтэрэрбэр тиийэрим. Аһыныгас үтүө мааны нуучча дьахтара Мария Семеновнаҕа билигин даҕаны махтана саныыбын. Аны Москватааҕы киин главпочтамҥа түүҥҥү үлэҕэ Валя, Зоя буолан киэһэ аҕыс чаастан сарсыарда аҕыс чааска диэри үлэлиибит. Манна үлэтэ ордук бырааһынньык саҕана ыарахан этэ. Биһиги үлэбит диэн баһыылкалары, бандероллары республикаларынан, уобаластарынан, кыраайдарынан, куораттарынан наардааһын. Билигин даҕаны сорох куорат дьааһык хайа өттүгэр, хайа хайаҕаһыгар угулларын Харахпар көрөбүн, араас институттартан сылдьар студеннар үлэлиирбит, наардаан бүтэрэн баран суругун үлэтин толороҕун, ардыгар сургууч буолбут кууллары тэлгэнэн саптан бары суулаһан уубутугар баттатан утуйан хааларбыт. Хамнаспыт 60 солкуобай, онно түүҥҥү диэн 10 бырыһыан эбиллэр уонна сменаҕар точно сылдьар буоллаххына, бириэмийэ ааҕыллан ыйга мөһөөх 5 солкуобай Аахсан олох да баай киһи буола түһэҕин. Туох баар таҥнар таҥаспын барытын ол хамнаспынан ылынан, мааны киһи буолан хааллым. Саҥа дьыл бырааһынньыгар землячествоҕа барарбар харчылаах баай киһи быһыытынан Зоялаах Маша көмөтүнэн муодаҕа саҥа киирэн эрэр тимир курдук парча таҥастан платье тиктэн кэттим. Сынньалаҥ кэмигэр туалекка баран. Истэхпинэ көрүдүөргэ табахтыы турар ок, русалка диэн күлүү гынан бүппүттэрин истэн аастым. Тугу-тугу этэллэрий диэн сиэркилэҕэ көрүммүтүм. Доҕоор, били мааны парча платьем дьэ көрүҥ бөҕө буолбут. Парча таҥас баҕайы этиҥ сылааһыгар ханан бөлтөҕөрдөөх сирдэргинэн уунан хабах курдук үллэ сылдьар эбит икки тоҥолохпунан испинэн онтон да атын сирдэрбинэн бөлтөйбүттэр бу сааты Люсябын булан биэчэргэ ситэ сылдьыбакка уопсайбытыгар баран хааллыбыт ол былааччым онтон ыла хаһан да кэтиллибэккэ кэлин Ньурбаҕа театрбар биэрбитим хата таҥас отделката буолан билиҥээҥҥэ диэри сырыттаҕа син туһаҕа турдаҕа киинэҕэ уһуллуу Мосфильм киностудияҕа «Дорога к морю» диэн киинэҕэ биһиги студияны эпизодка уһуллулар. Режиссер Ирина Поплавская. Сүрүн оруолга оскуоланы саҥа бүтэрбит Маша Барабанова диэн кыысчаан уһуллубута. Машенькабыт оруолун быһыытынан ытыахтаах этэ да күлэ сылдьар. Ирина Ивановна быһаара сатаан баран Машенька өйдөөбөккө олордоҕун сирэйгэ охсон саайда. Күлэ олорбут кыыспыт ах баран хаалла уонна хомойон ытаан хараҕын уута мөл-мөл тохторуттан хата мин кытта таһаҕыстым. Режиссербут «Быстрей! Мотор снять!» диэн хаһытаабытыгар оператор аппаратын рельсы устун сүүрдэн кэлэн крупный план чугастан уһулла. Устан бүппүттэрин кэннэ Ирина Поплавская Машаны уураан ылла уонна бырастыы гынарыгар көрдөстө. Онно Олег Табаков эдэр бэйэлээх эмиэ сүрүн оруолга уһуллубута, кини кэргэнэ Крылова кып-кыра уҥуохтаах артыыска эмиэ уһуллубута. Современник театрга үлэлииллэр эбит этэ. Ол Олег Табакову кытта бэрт кыра да буоллар ааһан иһэр сыанаҕа партнердаһан турабын диэн билигин мин киһиргиэхпин да сөп ээ. Мосфильм студия бэрт киэҥ сиринэн тайаан сытара, пропуһунан пропуһунан эрэ киирэллэрэ, киинэ уһуллар элбэх павильоннаах киэҥ уораҕай студия этэ. Бондарчук «Война и мир» киинэни уста сылдьар кэмэ эбит. Биирдэ пропускной проходнойга Зоя, Маша, Шура турдахтарына Бондарчук көмөлөһөөччү режиссер быһыылааҕа үһү. Киинэҕэ уһуллуоххут дуо диэн ыйыппытыгар, биһигини киинэҕэ уһуларбытын көҥүллээбэттэр диэн аккаастанан кэбиспиттэрин кэлин кэмсинэн кэпсээтилэр. Ол эпизодка каникул кэмигэр сайын уһуллуохтаах эбиттэр. Сайын дойдуларыгар син биир кыайан барбат этилэр ээ. Овощной базаҕа үлэлии хаалаллара, онон кэмсинэллэрэ да сөптөөх этэ. Эпизодка тыллааҕы оонньоотоххуна күнүгэр сэттэ холкуобай төлүүллэрэ, тыла суох арыычча кыра быһыылааҕа. «Дорога к морю» киинэҕэ эпизодка уһуллубуппар 25 солкуобай төлөөбүттэрин артыыс үлэтигэр аан бастакы хамнаһым диэн ааҕынабын. Театральный Москва. Аны санаатахха дьикти кэмҥэ үөрэнэн кэлбит эбиппит. Хрущевскай ириэриилэр диэн ааттанар 1961-66 сыллара дойду культурнай олоҕор политикаҕа даҕаны буолуу сабыдыала улахан этэ. Омуннаан эттэххэ, нэдиэлэ аайы кэриэтэ тас дойдулар баһылыктара кэлэллэрин көрсө Москва студеннара бутафорскай сибэккилээх флажоктаах уулуссаны болуоссаты толорорбут сарсыныгар Москва радостно встречает дорогих гостей диэн хаартыскалар хаһыаттар бастакы сирэйдэригэр бэчээттэнэллэрэ. Космонавтары көрсүү улахан бырааһынньык Юрий Гагарины, Герман Титову, Терешкованы, Николаевы көрсөр түгэннэр дьикти кэрэ өйдөбүлү хаалларбыттар. Оттон Кубаттан Фидель Кастро кэлэрин кэтэһэн Кыһыл болуоссакка түөрт чаас турбуппут. Ол турдахпытына Фидельбит Самолетун кэннигэр үс гынан сэлэлии үстүү истребитель самолеттарынан арыаллатын үрдүбүтүнэн көтөн аастылар. Внуковаҕа түһэн, онтон массыынанан кэлэн трибунаҕа тахсан омуна суох икки чааһы быһа тыыммакка да тыл этэн субурутта. Ол бэйэтэ туһунан эмиэ биир дьикти түгэни ама ким умнуой. Фидель Кастро кэлэн барбытын кэннэ хаки таҥас муода буолбута. Оччотооҕу эдэр ыччат хаки таҥастан куурка, бүрүүкэ, Фидель Кастро бэргэһэтин курдук бэргэһэ тиктэн таҥнар буолбуттара. Москваҕа аан бастаан Комедия Францис театрга гастролу кэлбитэ. Кремлевскай театрга Франция биллэр мим артыыһа Марсель Марсо концерга сырыттыбыт. Билиэт олох суох. Түөрт эрэ билиэти биһиги студия биэрбиттэрин бэргэһэ иһигэр уган тардан үллэһиннибит. Симон Федотов Марсель Марсо пантомиматын наһаа да көрүөн баҕарара. Билиэккэ тиксибэккэ хомойуу бөҕөнү хомойбута. Билиэккэ тиксибэтэх студент элбэҕэ. Милииссийэлэртэн да иҥнибэккэ Кремлевскай театрбыт көмүс солотуулаах аанын тоҕо анньан киирэн лыыктыы симиллэн туран көрбүттэрэ. Хата ол оҕолор ортолоругар Симон киирсэн көрбүт. Кэлин Ньурба театрыгар үлэлии сылдьан концертка пантомима көрдөрөн көрөөччүлэри сөхтөрөрө. Греческэй театр кэлэн Еврипид Медеа диэн трагедиятын көрдөрөн эмиэ билиэт бүтэн хаалан Москва театральнай олохтоохторун олох аймаан кэбиспитэ. Хайдах билиэт булбуппут буолла, Люсялыын биһиги көрбүппүт. Аан дойдуга аатырбыт Аспасия Папата Папатанасиу Медеяны оонньообута. Олимпиада Михайловна Головина сценическэй речка үөһээ аллара регистргэ хайдах тыынан саҥарарга үөрэтэрэ. Дьэ ол оскуоланы толору баһылаан диэн манна баар быһылааҕа. Улуу греческэй артыыска Папатанасиу араас регистргэ саҥаран субурутара, эҥсэн түһэн куолас да куолас. Нууччалыы тылбааһа суох бэйэлэрин тылларынан оонньообуттара. Ол да буоллар Мизия кэргэнигэр өһө кылына, онтон сылтаан төрөппүт оҕолорун өлөртүүр ыар сыаната барыта өйдөнөр буолан уйулҕаҕын хамсатан хараҕын уута сүүрэ олороро. Ол ураты күүстээх толорууттан хотоойу санааланан хаһан эрэ ити Папатанасио курдук Медея оруолун оонньуом дуо диэн санаа миигин үүйэ туппута. Ол санаабын быктаран ылбыппар саарбахтыы соҕус көрөн кэбиспиттэрэ мин үөлээннээхтэрим. Мэкчиргэ үрдүккэ тардыһарын курдук мин да үрдүккэ тоҕо тардыһыам суоҕай? Кырдьык, Медея курдук улахан айымньы искусство храма дэнэр улахан театрга туруохтааҕа буолуо. Оттон биһиги Ньурбабыт театра 2 миэтэрэ эрэ усталаах-туоралаах тыа кыраас кулубун сыанатыгар турбата чахчы. Медеяны туруорар режиссербут да суоҕа. Арай усулуобуйаҕа баара буоллар мин даҕаны артыыс аатын сүкпүт ааппар Медеяҕа да холонон көрүөм этэ. Муҥ саатар Кабаниханы да оонньоон көрбөтөх хомолтолоохпун. Арай Саха театрыгар режиссер Федот Федотович Потапов туруоран дьүөгэм Зоя Багынанова Медеяны оонньуур дьолун биллэҕэ. Зоя Медеятын көрүөхпүн олус баҕарарым да хайдах эрэ түгэн көстүбэтэҕэ. Театральнай училище үөрэнэр студеннар Москва, Москуба куорат бары драматическай театрдарыгар пропунан сылдьарбыт. Маанай театрга, Гоголь, Ермолова, Вахтангов аатынан театрдарга, МХАТка, Современникка, онтон да атыттарга. 1963 сыл быһыылааҕа Юрий Любимов Щукинскай студияҕа бэйэтэ үөрэтэн таһаартаабыт артыыстарынан атын театрдарга майгыннаабат саҥа суоллаах, саҥалыы көрүүлээх театры Таганкаҕа аһан Москва куоракка фурор оҥорбута. Бу театрга хаһан да билиэт суох буолааччы, омуннаатахха сыл инниттэн бүтэрэ. Онон ити театры олох табыллан көрбөккө кэлбиппит. Бу кэмҥэ Смоктуновскай Гамлекка оонньоон аатырбыта дьикти артыыс нуучча тылын эгэтин дэгэтин үчүгэйдик туһанан саҥарар артыыс хоһоон да ааҕара атыттартан олох ураты таайтарыылаах түгэхтээх буолар Мосфильмҥа эпизодка уһулла сылдьан сэргэстэһэ павильоҥҥа киинэҕэ уһулла сылдьар эбитэ дуу чугастан көрөн турабын оргууй тыаһа суох соҕотоҕун хаама сылдьара имиллибит көстүүмнээх парик быһыылааҕа кугас баттахтааҕа 60 сылларга эстрада биллэр аатырар ырыаһыттарын концерыгар сылдьыы, Москваҕа үөрэнэр студент киһи элбэх баҕа санаатыттан биирин толоруу курдук этэ. Эдита Пиеха биллэр-биллибэт акценнаах хайа да атын ырыаһыкка маарыннаабат ураты ырыаларын уоска түһэрэн ыллыы сылдьааччылар. Биирдэ Люсялыын Орера диэн грузинскай ансамбль концердыгар концерыгар үөрэхпит кэнниттэн бардыбыт. Эрдэ кэлбит эбиппит, ол иһин бириэмэ ыыта таарыйа кафеҕа аһыы киирдибит. Биир остуолга соҕотох киһи аһыы олорорго тиийэн олордубут, бутерброд уонна чэй ыллыбыт. Киһибит сүрдээх мааны биһигиттэн ону-маны ыйыталаста, Саха сириттэн сылдьарбытын театральнайга диэбэккэ, Тимирязевкаҕа үөрэнэрбитин кэпсээтибит. Театральнайга диэтэххэ тоҕо эрэ сыһыаннара уларыйа түһэрин сөбүлээччибит суох. Ол киһибит шофер, Байконурга үлэлиир, ракета таһар үһү. Племяннигын свайбатыгар кэлбит бэйэтэ да космонавтар тустарынан элбэҕи кэпсээтэ. Гагарины хайҕаатыбыт, Герман Титову сөбүлээбэт курдук эппитин өйдөөн хаалбыппын. Киһибит биһиэхэ анаан ас бөҕөнү ылла, шампанскайдаах, ону испэт дьон буолан биэрдибит. Биһиги концерка барарбытын хайҕаата, үчүгэйи баҕара хаалла. Концерка түөрт куолаһынан ыллыыллар. Бары эдэрдэр уонна бары учуонайдар эҥин эбит. Дьэ ити курдук Люся биһикки олус үчүгэй концерка сылдьан үөрэн-көтөн турардаахпыт. 1963 сыллаах аан бастаан Италияҕа үөрэҕин бүтэрбит эдэркээн бэйэлээх Муслим Магомаев муус маҥан көстүүмнээх тахсан ыллыырын Динамо стадион концертнай саалатыгар лыыктыы симиллэн кыыс аймах уҥа-таала истэр-көрөр кэмнэр этэ. Нууччалар Эдуард Хиллерин өрө туталлара, Магомаевка тэҥнии сатыыллара, иккиэн да күүстээх ырыаһыттар, билигин иккиэн суохтар. Кинилэр ырыалара тыыннаахтар, киһи аймах баарын тухары дууһаны долгутан иһиллэ туруохтара. Ол саҕана аҕыйах да кэмҥэ буоллар Хрущевпут кукуруза килиэбин остолобуой аайы хотоойу соҕустук кырбаан остуолларга уурталаан кэбиһэллэрэ. Ол босхо килиэби сиэн студент аймах аҕыйах кэмҥэ абыраммыппыт. Оттон Хрущев кукурузатын ырыа оҥостон нуучча курсун уолаттара иккис этээскэ тахсар кирилиэс площадкатыгар мустан олорон гитаранан доҕуһуоллаан ыллыыллара. Я бродил среди скал, там Хрущева видал, а Хрущев среди скал кукурузу сажал. Тыый, куттаммат да өрүөллэргит дии саныырым былааһы өрө көрө үөрэммэтэ алаас оҕото кыыс мин. 5 сылы быһа Москва куоракка олорон үөрэнэн, араас историческай миэстэлэригэр экскурсияҕа сылдьан сөҕө-махтайа көрөрбүт. Ол курдук Бородиноҕа сарсыарда эрдэттэн айаннаан 4 чааһынан тиийдибит. Онно музейга таҥара дьиэтигэр сырыттыбыт улуу полководец Кутузов турбут кургааныгар памятнигын Барклай де Толли саллааттар оҥостубут окуопаларын көрдөрөн гидпит кэпсиир. Ол алдьархайдаах сэрии урусхаллаабыт сирин бааһын айылҕа барахсан оһорунан кэрэ бэйэлээх суугунас хатыҥнарынан саба үүммүт киэҥ нэлэмэн бурдук бааһыналара оҥоһуллубуттар. Төннөн иһэн Зоя Космодемьянская өлөрүллүбүт Петрищева диэн дэриэбинэҕэ сылдьан тыыннаах сибэкки ууруулаах пааматынньыгар тохтоон көрөн аастыбыт. Аҕа дойду уоттаах сэриитигэр ньиэмэс үлтү кэһэн ааспыт суолугар олорбут бу дэриэбинэ олохтоохторуттан хайдах тыыннаах ордон хаалан билигин эмиэ дэриэбинэ аатын ааттатан олороллорун сөҕө көрбүппүт. 16 үйэҕэ биллэр биир улахан баай граф Шереметьев Останкиноҕа дыбарыас туттарбыт. Бу уһаайба ийэтигэр энньэ бэриллибит эбит, онон дьонун уһаайбаларыгар бэйэтин архитекторынан дыбарыас туттарбыт. Дыбарыас маһынан тутуллубута үһү. Граф Шереметьев театральнай искусствоны интириэһиргиир театр олус сөбүлүүр буолан театр аһарга санаммыт. Шереметьев дыбарыаһын театра бэйэтэ анал профессиональнай артыыстардаах улахан суолга суолта бэриллэр сүрүн киин эбит. «Жемчужная» диэн аатырбыт крепостной артыысканы граф Шереметьев сөбүлээн крепостной хабалаттан босхолотон театрыгар ылбыт. Театр труппатыгар 200 үрдүк профессиональнай бэлэмнээх артыыс үлэлээбит. Билигин даҕаны Останкино театра үлэлиир дииллэр. Акустиката табыллан тутуллубут театрга опера, камернай концерттар билигин да буолаллар диэн кэпсииллэр. Граф Шереметьев туттарбыт Останкинскай дыбарыаһа музей буолан килэйэн-халайан ахан турар. Музейы көрө дьон куруук хотоҕостуу субуһар. Маҥнайгы курска үөрэнэ сылдьан Люся биһикки кыһыҥҥы каникулбутугар Эрмитаж көрө Ленинградка барбыппыт. Мин Зояттан каракуль саҕалааҕын иһин Генеральскай диэн ааттанар истээх сонун уларсан «Прощай, молодость» дэнэр сукуна бачыыҥка атыылаһан кэтэммин муҥутуур мааны кыргыттардыы сананан бардыбыт. Ленинградка Люся билэр кыргыттарыгар төһө да биир хоско хүрбэ биир буолан олордоллор тиийэн онно түстүбүт. Ленинградка наһаа тымныы курдук өйдүүбүн, сииктээх, салгыннаах буолан таһырдьа таҕыстыҥ да сонуҥ кырыаран хаалар. Трамвай үлтү үлүйбүтүм кэннэ 15 мүнүүтэ буолан баран дьэ тигинээн кэлэр. Иккис күммүтүгэр Эрмитажпытыгар бардыбыт. Киирээт атаҕын таҥаһын уларытар эбит атаҕын таҥаһын уларытар эбиккин Эрмитаж бастаан императорскай кыһыҥҥы дыбарыас диэн ааттанар үһү. Императрица Екатерина Вторая Эрмитаһы музей оҥорбут, билигин Государственный Эрмитаж музей архитектурный памятник дииллэр. Аан дойду художественнай коллекцията хараллар Эрмитаһын Люся биһикки көрөн турардаахпыт, хас саананы көрбүппүт эбитэ буолла. Тугу көрбүппүтүн маннык этэ диэн билигин кэпсиир кыах суох. Үксэ да бэрдэ, бириэмэтэ да ырааттаҕа, арай Екатерина Вторая былаачыйаларын хоруонатын көрбүппүттэн астыммытым быһыылааҕа. Дьэ, Россия киэн туттар национальнай государственнай Эрмитаһын 2 чаас эрэ сүүрүүнэн сылдьан көрбүт түгэммин санаан сөҕөбүн, сонньуйабын даҕаны. Ол да буоллар Эрмитаж туга-ханныга син өйдөбүлгэ хааллаҕа дии. Нуучча норуотун араас биллэр аатырбыт баайдара, дворяннара олорбут билигин музей буолан турар дьиэлэрин-уоттарын улуу композитор Чайковскай олорбут Клин диэн кыра куоратыгар баар музей дьиэтин, таҥара дьиэлэрин сөҕө көрө, билиигэ тардыһа Саха сирин тыатын түҥкэтэх оҕото 5 сыл Москва куоракка үөрэммитим өйбөр-санаабар кэрэ-бэлиэ өйдөбүл буолан иҥэн хааллаҕа. Москва быраһаай. 5 сыллаах үөрэхпит түмүгүнэн буолар Михаил Шолохов тиэриллибит «Кырыс поднятая целина» романынан испиктээкили Лопе де Вега «Албастаах кыыс таптала» «Хитроумная влюбленная» комедияны студиябыт уусуран салайааччыта профессор Гладков туруорбута. Маяковскай «Баанньык», «Баня» диэн сатирическай комедиятын Смирнов, Айматов, Чингиз Айтматов «Мин кыһыл былааттаах тирэхчээн», «Тополек мой в красной косынке» диэн испиктээкили кэргэннии Благонравов, Дейкун туруортаабыттара. Саас бу испиктээкиллэринэн атын да предметтэргэ государственнай экзамен туттаран 5 сыллаах үөрэхпитин түмүктээн училищебытын бүтэрэн артист кино и театра диэн дипломнанан анал үрдүк үөрэхтээх артыыс дьон дойдубутугар барар күүтүүлээх дьикти үчүгэй үөрүүлээх күммүт үүммүтэ. Ол саас кэрэ күннэрэ билигин биһи хас биирдиибит сүрэҕэр-быарыгар олохпут биир кэрэ өйдөбүлүнэн сүппэттик сөҥөн хаалбыт. 5 сыл олорбут, үөрэммит Москуба куораппытын кытта быраһаайдаһар санаалаах куруук сылдьар сирбитин кэрийэн биир күнү ыыттыбыт. Горькай аатынан пааркаҕа сылдьан кубаларбытын кытта быраһаайдаһан, сөрүүн аллеятын устун оргууй хаамсан, ыскамыайкаларыгар олорон Александровскай пааркаҕа хаамсан, Кыһыл болуоссатыгар мавзолейга сырыттыбыт. Кремль истиэнэтин таһыгар сытар Сталиммыт сыабынан тардыллан турар тааһыгар сибэкки ууран араҕыстыбыт. Сталиҥҥа аан бастаан сибэкки уурбут түгэммит маннык этэ. Үөрэхпитин саҥа саҕалаан сырыттахпытына Сталины мавзолейтан таһаараллар диэн оччотооҕу дьону долгуттулар. Биһиги акаары санаабытыгар хайдах Сталины таһааралларын көрөөрү Кыһыл болуоссатынан дьиэбитигэр барбыппыт. Биир күн мавзолейбытын хаптаһынынан күрүөлээн баран ыраахтан көстөр гына «ремонт» диэн суруйан кэбиспиттэр. Сарсыныгар көрбүппүт күрүө ылыллыбыт «Ленин» диэн суруктаах мавзолейбыт туох да буолбатаҕын курдук турар. Биир күн Паша уонна Уваровская Маша ГИТИСкэ режиссерскайга үөрэнэрэ, Сталиҥҥа сибэкки уурдаралларын дуу, уурдарбаттарын дуу туһунан мөккүстүлэр. Паша иннин биэрбэтэ, онон сарсыныгар Сталиҥҥа сибэкки уура, аһарынан миигин илдьэ бардылар. Харчыбыт суоҕун кэриэтэ, онон Маша харчы иэстээн Паша маҥан розаны, Маша розовайы, мин бордовайы үһүөн биирдии розаны атыылаһан бардыбыт. Тиийбиппит дьон бөҕө мавзолейга киирээри Александровскай сааттан быа курдук сууһан тураллар. Биһиги урут мавзолейга сылдьан турабыт, онон уочараттыыр санаабыт суох. Хайдах гыныахха, төннүөххэ? Пашабыт харса суоҕар түһэн мэһэй Көрүө нөҥүө турар милииссийэттэн быһа киирэргэ көрдөһөр бастаан «нельзя, нельзя» диэн көрдүлэр. Сымнаҕас көрүҥнээхтэр ол иһин аны үһүөн атаакалаан көрдөһөн кимҥэ сибэкки уурар эбээһинэстээхпитин этэн артыыс буолуохтаах дьон итэҕэтиилээх буоллун диэн ытамньыйбыта буола-буола өссө күүскэ көрдөстүбүт. Онуоха көҥүллээн киллэрдилэр. Имнэнсэн баран күлэ санаат быһалаан истиэнэни кыйа бара турдубут. Субуруһан турар дьон сэргии көрөллөр, арай тиийэн көрбүппүт күп-күөх окко Иосиф Виссарионович Сталин диэн суруктаах хара мрамор таас сыабынан тардыллан сытарыгар сыа, сыабын атыллаан киирэн таас үрдүгэр розаларбытын өҥүнэн наардаан ууран кэбистибит. Тахсарбытыгар арай дьон суол биэрэн тохтоон биһигини атаараллар. Бастаан сыабы атыллаан күөх оту кэһэн киирэн сибэккилэрбитин уурарбытыгар куттана-куттана саараҥнаан ылбыппыт. Пашабыт уурабын диэн харса суох киирбитигэр эрэ Маша биһикки киирбиппит. Хайа ону мөккүрбүт турдаҕа дии, илии охсуһуубут кэһиллибэт. Кыра биэстээх-алталаах оҕолорун сиэтэ сылдьар байыаннай грузин киһи кэргэнинээн биһиги диэки махтаммыттыы көрөн мичээрдээн ааспыттарын умнубаппын. Ол дьээбэ түгэммитин санаан үөрэхпитин бүтэрэн баран Сталиммытыгар эмиэ сибэкки ууран кыһыл болуоссаппытыгар сылдьан быраһаайдаан турабыт. Билигин бука Сталиҥҥа сибэкки уурар киһи суоҕа буолуо ээ. Көрдөөх-нардаах студенческай олох 5 сыл хоонньугар уктан биһиктээн биэбэйдээбит Москва куораппыт искусство муҥура биллибэт кэрэ эйгэтигэр сыһыаран ииппит, такайбыт, күндү учууталларбыт эһиэхэ барҕа махтал, баһыыба тылларын этэбит, быраһаай, Москва. Дорообо дойдум 5 сыл үөрэммит Москуба куораппытын кытта быраһаайдаһан, Сахам сирин өҥүрүк куйаас күнүгэр көтөн күүгүнэтэн кэллим. Эрдэ кэлэн үргүлдьү өрүс пуордугар ааһан субу бараары турар трамвайы баттаһан куруук буоларын курдук үтүрүһэн анньыһан лыыктыы симиллэн дойдум Мэҥэ диэки уһуннубут. От үлэтин иннинэ дьон араас соруктарыгар куоракка сыбыытыыр кэмнэрэ буолан киһи элбэҕэ бэрт. Өлүөнэ эбэ моргууй устан мэндээр сытара, дойдум барахсан сөрүүн, сибиэһэй салгынан илгийэрэ эчи ырааһын, чэбдигин. Арыы талахтар хойуу лабааларынан оргууй күөгэйэ хамсыыллара, баарсалары соспут борохуоттар, мотуоркалар устан субуһаллара, ол барыта ахтыбыт сүрэхпин үөрүүнэн толорон уоскутара. Дьэ, алын бэстээх кытылыгар тиксэн аны оптуобуспутугар сырсан эмиэ үтүрүһэн-анньыһан киирэн миэстэ булан олорон Майабыт диэки айанныы турдубут. Дьикти баҕайы, син бары батан киирэри билэр эрээри, дьэ, анньыһыы кытаанаҕа икки-үс да киһи буолсаҕа үтүрүһэн тэйэр буоллаҕа. Арай урут оптуобуска баппакка Бэстээххэ хоно хааларгыттан, нууччалартан куттанан, ытааһыннаах эҥин буолааччы. Билигин күлэ саныыбын, 5 сыл устата араас нуучча омук ортотугар үөрэнэн кэллэҕим бу. Оччолорго билиҥҥи курдук асфальт суол суоҕа, муҥутаан өрүс тааһа куталлара, ол устун быылы өрө ытыйан айаннаан лиһигирэтэрбит. Аны Майаттан суолабар бараары уһун күнү быһа дойдум суоппардарын манаһыахтаахпын. Хата мин дьолбор убайым Бэстээхтэн бурдук тиэйэ барбытын истэн, суол төрдүгэр былыт курдук туран хаалар күдэрик быыл ортотугар туран күүтэр киһи буоллум. Балайда кэтэспитим кэннэ кэлэн дьэ сайылыкпын буллум. Аҕам үгэһинэн айан суолун диэки хайыһан чарапчыланан көрөн турара. Ыанньыксыттар киэһэ ыамнарыгар сылдьаллар эбит эчии, түптэ сытай үчүгэйиин. Сибэкки да сибэкки, сибэкки ойуулаах көбүөрү тэлгии бырахпыт курдук. Мутукча сыта, муннаатаҕа киһи сүрэҕин чаалытыах айылаах. Сайылыгым барахсан тупсан, налыйан уурайан киэһээҥҥи сөрүүн салгыны түһэрбит. Аҕабынаан кэпсэтэ түһэн баран оҕо эрдэҕинээм курдук оҥкучахтан таһааран сөрүүн үүт истим уонна ийэбэр ынах ыаһа титииккэ сүүрдүм. Титиик-титиик аайыттан дьахталлар муста түһэн сонуннарын да кэпсии оҕустулар, миигиттэн да элбэҕи сураҕастылар, сураҕаластылар, ыйыталастылар, сэһэн-сэппэн элбээтэ. Кыра кыргыттарга кэһиибин оччолорго эрэйинэн көстөр капроновай лиэнтэлэри, бэйэлэрин сакаастарын түҥэтэ охсон үөрдүтэлээтим. Зыков Хабырыыстаах үс-түөрт саастаах куп-кугас уол оҕолоохтор лоп-бааччы саҥара киһи буола охсубут. Тыаханаптар кыыстара маанытын, эчи кыраһыабайын, хойут улааттахпына ойох ылыам диэбититтэн наһаа улахан күтүөттэн күлсүү буолла. Москва курдук сиртэн кэлбит киһи оҕо хараҕа сонун, мааны, кыраһыабай буолан көһүннэҕим буолуо. Ол уолчааным ханна тиийбитэ буолла, ханна эрэ ыал мааны аҕата буолан олордоҕо. Хап-харанан чоҕулуччу көрбүт эдэр ыанньыксыт дьахтар баар буолбут, хайдах эрэ кыбыстар курдук туттар-хаптар. Кыра кыыс оҕото ийэтин кэнниттэн сэрбэкэччийэ сүүрэ сылдьара. Бэт сэргэх ийэлээх эбит, кыыһыгар көмөлөһөн ынах ыаһар. Ити эдэр дьахтарбыт суолалар кийииттэр эбит. Кэргэнэ өлбүт, аҥардас кырдьаҕас оҕонньор суос-соҕотох уолугар кэргэн ылан биэрэргэ санаммыт. Дьиэҕэ-уокка ийэ дьахтар наада бөҕө буоллаҕа. Оҕонньор чугастааҕы нэһилиэккэ оҕолоох, кэргэнэ суох аҥаардас ийэлээх эдэр дьахтар баарын истэн, биир ылааҥы сааскы күн уолугар кэргэн кэпсэтэ барбыттар. Дьэ итини суола дьээбэ дьону кэпсээн оҥостоллор. Оҕонньор тиийэн атын баайа туран уолугар эппит: «Эн тугу да саҥарыма, мин бэйэм кэпсэтиэм» диэн. Онтон уола өһүргэннээх буолла: «Пирээт пирээҕимсийимэ, бэйэм билэбин, туох диирбин» Бүттэхпит ол. Мөккүһэ туруо дуо оҕонньор муҥнаах саҥата суох барбыт. Барахсаттар соҕотох уолларын баардарын-суохтарын суохтарынан үчүгэйдик таҥыннараллара. Былыр диэххэ мааны эр дьон ыстаалын курдук таҥнар этилэрэ. Оччотооҕу кэм булгуччулаах таҥаһа дуу, муодата эбитэ дуу, хара сукуна киитэллээх, галифе ыстааннаах, хара хаатыҥкалаах буоллаҕына мааны киһи. Дьүһүнэ хара да буоллар кип-килэбэчигэс куудара баттахтаах, көнө уҥуохтаах ис киирбэх киһи курдук өйдүүбүн. Күнүскү ыам кэмэ буолан кэргэн кэпсэтиэхтээх дьахтардара хотоҥҥо сылдьар эбит. Биһиги уолбут мааны дьоһун киһи уҥар оҥҥо хоҥор, хаас курдук хонойон олорор. Били кийиит буолуохтаах дьахтарбыт хотонтон киирэн оһох кэннигэр түһэр. Онуоха уолбут остуол муннугар олоро түһээт сиэбиттэн блокноту сулбу тардан ылан сурук суруйан харалата охсор уонна сүүрэ сылдьар кыыс оҕону ыҥыран ылан «Мэ, маамаҕар илдьэн пиэр» диэбит. Оҕо сүүрэн суругу ийэтигэр биэрбит. Дьахтар киирэн иһэн мааны ис киирбэх киһини көрөөт сөбүлээтэҕэ буолуо. Сайылыкка тахсар саҕана уолбут сүгүннэрэн аҕалар. Онон ити кийиит ыанньыксыттыы сырыттаҕа. Киэһэ уолаттар үлэ кэнниттэн волейбол оонньууллара. Онно кыра оҕолор сололоох эдэр дьон волейболу көрө мусталлара. Били кэргэннэммит киһибит эмиэ кэлэн көрөн олорор. Үөннээх уолата «Хайа доҕоор, кэргэннэнэр төһө үчүгэй тугуй? Ханныгый?» диэн ыйыттахтарына, «Ээ, пирээт дьахтара пыанан пааным-паанам паран олох сүөрпэт» диириттэн уолаттар күлэн алларастаһаллар. Киһи аайы ыйыталларыттан киһибит салҕан хаалан «Суох, суох, сүөрпэт, сүөрпэт» диэн кыыһыран баран хаалара. Кыстыкка киирии саҕана ол кийииппит арахсан барбыта үһү. Ол да буоллар биһиги уолбут кэлин кэргэннэнэн, оҕолонон, ол оҕотугар көмүс уҥуоҕун көтөхтөрбүтэ диэн кэпсииллэрэ. Барахсан орто дойдуга төрөөн-үөскээн аатын ааттатар кэнчээри ыччатын хааллардаҕа. Суола бары үлэһит ыччаттарын кытта хара үлэҕэ элбэхтик миккиллибит киһи буоллаҕа, кырдьар сааһыгар үчүгэйдик тутуллубут киһи үөрэ истэр. Аҕам мин кэлэрбин кэтэһэн отугар барбакка күн аайы хотуурун таптайа-таптайа ампаарын муннугар ыйаан кэбиһэ сылдьыбыт. Бээ-бээ, сарсын оппор барыам диэн иһэр үһү. Ол курдук мин кэлэрбэр дьиэтин ойоҕоһугар айан суолун диэки хайыһан миигин кэтэһэн чарапчыланан көрөн турар буолара. Онтон мин кэлбитим сарсыныгар туох да саҥата суох хотуурун сүгэн ходуһатыгар барар. Мин өйүөбүн, кыраабылбын, атырдьахпын сүгэн аҕабын кэнниттэн батыһабын. Дьэ уонна оннук күһүҥҥэ диэри ходуһа дьоно буоллахпыт ол. Урут аҕам бууска хотуурдаах этэ да, куруук уурар ампаарыттан сүтэн хаалбытын олус аһайбыта. Куруук уурар ампаарыттан сүтэн хаалбытын. Олус аһыйбыта, саҥата суох муҥнаан, кимиэхэ баарын билэри билэрэ эрээри ирдэһэ барбатаҕа. Оччолорго Буускап хотуур аһары сытыы, чэпчэки тыыннаах хотуурунан ааҕыллара, баайтаһын да ынахха бэриллибэт күндү мал этэ. Оттон Буускап хотуурдаах киһини дьон бары билэллэрэ, ордугургуу көрөллөрө. Хотуура сүтэн, хотуурга табыллыбакка аҕам өргө диэри эрэйдэммитэ. Убайым куораттан хотуур таһааран биэрэрэ, онтун оҥосторо, күн аайы таптайара, сытыылыыра. Оргууй аҕай киэҥник далайан олох сири кырсынан ыраастык охсон нэлэһитэн иһээччи. Үлэлии сылдьан быстах сынньанары сөбүлээбэтэ бэрдиттэн оннооҕор табаҕын да аҕыйахтык тардара. Ол иһин сарсыарда от охсуон иннинэ күнүскү омурҕаҥҥа уонна киэһэ бүтэн дьиэбитигэр барарбытыгар дуоһуйа табахтыыра. Аҕаа, сынньана түһүүй диэтэххэ, сынньан да сынньан буоллаха киһи көһүйэн хаалар диирэ. Кини оттуу сылдьан хаһан да күлүккэ олорооччута суох, сыралҕаҥҥа олорон сибилигин аҕай оргуйбут итии чэй иһэрбит. Онон мин да үөрэнэн хаалан күлүккэ да сөрүүн чэй да наадыйбат этим. Ньурбаҕа театр аһа. Атырдьах ыйыгар саҥа театр аһыахтаах сирбитигэр Ньурбаҕа самолетунан көтөн кэлэн көбүс гына сыһыыга түстүбүт. Дэриэбинэҕэ тахсар суол икки өттүнэн суугунас хатыҥнар аллея курдук сэрэлээн тураллара кэрэ көстүү, кырдьык даҕаны күөх Ньурба дэниэн дэнэр дойду этэ. Гостиница диэн ааттанан тохтоо турар буор сыбахтаах дьиэни буллубут, икки эрэ хостоох арый улахан хоһугар уолаттар, кыратыгар кыргыттар түстүбүт. Үөрэхпитин бүтэрэн кэлбиппит кэннэ культура министерствотыгар министр хоһугар мунньан бары тутуспутунан Ньурбаҕа көһө сылдьар государственнай драматическай театры аһаҕыт. 16 квартиралаах олорор дьиэҕэ тутулла турар сэтинньигэ үлэҕэ киирэр диэн үөрдэ-көтүтэ патриотическай тыын уган алҕаан атаарбыттара ээ. Онон бу Ньурба сиригэр хоһооҥҥо тиллэрини искусство храмын аанын дьолунан тэлэйэ, айар үлэ дьикти кэрэ абылаҥар ыллара, Сахабыт сиригэр саха искусствотын сайыннарар баҕалаах артыыс драматического театра и кино диэн дипломнаах үрдүк үөрэхтээх 16 эдэркээн артыыс дьон кэлбиппит. Көһө сылдьар театр хайдах-туох буолуохтааҕын оччо-бачча өйбүтүгэр ырыҥалаан көрбөт да этибит. Үлэлээн сылы-хонугу аһаран истэхпит аайы дьэ арыый, тоҕо, туохха анаммыппытын ыйдаҥардарга дылы этибит да, патриоттааһын иитиитэ ол саҕана күүстээҕэ. Биһиги учууталларбыт барахсаттар Михаил Николаевич Гладков кэргэнинээн Валентина Владимировналыын уонна Владимир Константинович Смирнов саҥа театры аарбытыгар 5 сылы быһа сыралаһан төрөппүт оҕолорун курдук бүөбэйдэһэн үөрэппит артыыстарын биһигини сахабыт дьонугар туттара, улахан олохпутугар бастакы хардыыбыт аартыгын аанын асыһа кэлбиттэрэ. Кинилэр Люция Романова Рожина ийэтигэр Сэбиэт Маасаҕа олорон үлэлээбиттэрэ. Люция ийэтэ сэрии кэмигэр кэлин да бэрт өр сэбиэттээн олорбут үтүөкэн үлэһит иһин дьон убаастаан Сэбиэт Мааса диэн ааттыыллара Мария Егоровнаҕа иҥэн хаалбыт. Кини кэргэнэ Ньурба райкомун бастакы секретара эбит. Москваҕа үрдүкү партийнай үөрэххэ тиийээтин кытта сэрии туран устунан сэриигэ барбыт уонна сураҕа суох сүппүт. Мария Егоровна түөрт оҕолоох, уол оҕолоох Люсятын ыарахан хаалбыт. Кини биэс оҕотун соҕотоҕун иитэн атахтарыгар туруоран, барыларын үрдүк үөрэхтээх үлэһит дьон оҥортообут үтүөкэн киһи. Улахан уола Василий Константинович Куйбышев куоракка институту бүтэрбит инженер, онно олохсуйбут быһыылааҕа. Люся биирдэ бара сылдьыбыта татаарка кэргэннээх диэн кэпсээбиттээх. Иккис уол Иван Константинович хирург, 1975 сыл куорат балыыһатыгар хирургическай отделение сэбиэдиссэйэ этэ. Ити кэмҥэ мин биир улахан эпэрээссийэ кэнниттэн оһоҕоһум спайкаланан куорат балыыһатыгар ыарахан туруктаах сыппытым. Онно Иван Константинович көҥүллээн кэргэним палаатабар хоно сылдьан ыарыылаабыта. Мария Егоровна барахсан кыыһым дьүөгэтэ диэн үчүгэйдик эмтииригэр уолун сорудахтаабыт үһү. Онон ытыс үрдүгэр сытан үтүө дьон көмөтүнэн өлөртөн өрөһүллэн үтүөрбүппүттэн Мария Егоровнаҕа Иван Константиновичка улаханнык махтанабын. Үһүс уол Револий Константинович омук тылын учууталынан Ньурбаҕа үлэлиир этэ. Төрдүс Борис Константинович кыра эрдэҕинэ оҕо алҕас анньан охтон сиһин өлөрбүт. Оччолорго ким да болҕомтотун уурбатах, хойут дьарҕа буолан сиһинэн улаханнык ыалдьыбыт. Люся этэринэн Борис үөрэҕэр барыларыттан ордук дьоҕурдааҕа үһү. Новосибирскайга архитектурнай институт төрдүс курсугар үөрэнэ сылдьан, остановкаҕа турдаҕына мотоциклы угоннаабыт уол түҥнэри көтөн иккиһин улаханнык оһоллонон инбэлиит буолбут. Өйдөөх, интеллигентнэй уол. Мин сылдьар эрдэхпинэ кини коляскатыгар олорон куруук тугу эрэ суруйан тахсара. Онтум Амакинскай экспедицияҕа картографынан үлэлиир эбит. Биир уол оҕо кыратыгар өлбүтэ үһү. Мария Егоровна кэрэ кэпсээннээх, эйэҕэс аһыныгас киһиэхэ көмөлөһөр эрэ санаалаах ыал мааны ийэтэ этэ, миигин куруук үөрэ көрсөрө. Кини минньигэс аһа, кыынньар кымыһа, борща хаһан да быстыбат буолара. Мэлдьи даҕаны тэриэлкэҕэ тобус туоркутуллубут борщунан, баарынан-суоҕунан күндүлээн, тото-хана аһатар мааны майгылаах Мария Егоровнаны биһиги учууталларбыт олус сөбүлээбиттэрэ, махталлара да улахана. Учууталлар Орто дойдуга төрөөн-үөскээн олорор киһи барыта учуутал, ийэлии-аҕалыы кыһамньытын билэн улаатар. Бу сынньалаҥҥа олороммун сыта-тура санаан харахпар көрөбүн. 1961-66 сыллар Москва театральнай училище биһигэ буолбут Неглиннэй уулуссабын, харахпын симнэхпинэ биһиги студиябытын, уус-уран салайааччыбыт РСФСР уонна Саха СССР искусствотын үтүөлээх деятелэ, доцент, профессор Михаил Николаевич Гладков ачыкытын үрдүнэн көрөн олорорун, аһары сымнаҕас, биһигини кыра оҕо курдук атаахтата сатыыр доцент Аркадий Иванович Благонравов сиэбиттэн сып-сылаас ириис кэмпиэтэ таһааран күндүлээри мичээрдиэҕинэн мичээрдээн мычылыйан турарын «Никто вам легкой жизни не обещал. Если трудно, идите пивом торговать» эбэтэр «Искусство требует жертв» диэн диэбистээх төһө да ахсым майгылааҕын иһин үтүө дууһалаах Владимир Константинович Смирнов үөрэппит үөрэҕэ кырдьыктааҕын, театр аһыныгаһа суох олоҕор миккиллэн, эрэй-кыһалҕа, үөрүү-хомолто, көтүү-түһүү күннэрин көрсөн, дьэ кэнники билэн нуучча театральнай искусствотын маастардара учууталларбытыгар махтал тылларын долгуйа этэрбит кэмэ суох. 1966 сыл атырдьах ыйын сүүрбэккитэ Ньурбатааҕы көһө сылдьар государственнай драматическай саҥа театр 16 анал үрдүк үөрэхтээх артыыстара Михаил Шолохов тиэриллибит кырыс романынан туруоруллубут драманан сыанатын бастакы быыһын аһар үөрүүлээх күнэ. Ньурбаҕа саҥа театр аһыллар үөрүүлээх кэтэһиилээх киэһэтигэр кулууп иһэ ыы-быччары көрөөччүлэринэн туолбута. Оттон биһиги эдэркээн артыыстар Саха сирин театральнай олоҕун историятыгар саҥа олугу охсор дьон долгуйарбыт кэмнээх буолуо дуо? Мин бу киэһэ икки оруолу оонньуубун. Маҥнайгытынан ананан үлэлээбит оруолум Фил Филимониха, ыарахан нүһэр эмээхсин иккис оруолум Сордоҥой оҕонньор эмээхсинэ. Ити икки оруолум сыанаҕа кылгастык көстөн ааһаллар. Сордоҥой эмээхсинин Устинова Татьяна Романовна оонньуур буолла, үһүс оруолум повар Дарья Куприяновна. Дипломнай үлэбитигэр бу оруолу толорбут Аргунова Шура кэргэн тахсан Исландияҕа барбытынан мин бу оруолга саҥа тахсабын. Филимонихаттан таһы атын күлүүлээх оонньуулаах сэргэх боростуой повар дьахтар оруолун толоробун. Максим Горькай «Баанньык» диэн сатирическай комедиятыгар мадам Мизелянцеваны оонньуубун. Ити биир улахан үлэм этэ. Төһө кыахтаахтык оонньоон оруолбун арыйбыппын өйдөөбөппүн эрээри син дьон сирбэтэхтэрэ быһыылааҕа. Чингиз Айтматов мин кыһыл былааттаах тирэхчээним пьесаҕа оруолум диспетчер Кадича. Онно даҕаны ортотугар оонньообутум диэн билиниэхпин наада, тоҕо диэтэххит сыанаҕа таптаһар оруолга оонньуурбун олох сөбүлээбэт этим. Дьэ ити күнтэн ыла киэһэ аайы дипломнай испэктээкиллэрбитин көрдөртөөн, өргө диэри ытыс тыаһынан кулууппут иһэ ньиргиэн, сыана тырымна суотунан сандааран кулууппут хас да киэһэ дьону ыҥыра, угуйа турбута. Киэһээҥҥи оскуола дьиэтигэр саҥа театр таҥаһын-сабын тигэн, үлэ күөстүү оргуйбута. Директорынан улахан доруобай күлтэччи көрбүт сырдык харахтаах былыр көскө кэлбит аттакылартан төрүттээх буолан нууччалыы сырдык хааннаах Ньурба төрүт олохтооҕо Габышев Александр Алексеевич анаммыта. Кинини эрдэттэн билэр киһибит этэ биһиги үөрэнэр кэммитигэр артыыс дипломун хайдах эрэ ылбыта, урут 1955 сыллаах студияны кытта үөрэнэ сылдьан уурайбыта үһү. Директор Александр Алексеевич бэйэтин тула үлэһит, театр бэриниилээх, сүрдээх кыһамньылаах техническэй үлэһиттэри муспута. Кини уҥа илиитинэн администраторынан маҥнай Николай Васильевич Петров анаммыта. Николай Васильевич ньир-бааччы олохтоох, оҕолордоох, ыал аҕата Ньурба олохтооҕо киһи этэ. Театр администратора киһи уһун айаннарга барсара, көһө сылдьар театрын артыыстарын тиийбит сирдэрин аайы дьаһайан, салайан олохтотолуура. Бэрт холку киһи бука бастаан утаа мин аҕай дэммит өрүкүспүт эдэр артыыстары соһуйа көрбүт буолуохтаах. Николай Васильевич холку, киэҥ-куоҥ көҕүстээх, олоххо эриллибит киһи буолан тулуйан үлэлээн аптарытыат ылбыта. Бэрт үгүс интэриэһинэй кэпсээннээх буолааччы, онтон биири өйдөөн хаалбыппын. Үөрэҕин бүтэрэн баран быһыылаах Орто Халымаҕа ананан үлэлии сылдьыбыт. 1957 сыл хайа быыһыгар саһа сылдьар биир аҕа уус тоҥустары булбуттар, ол маннык эбит. Биирдэ геологтар самолетунан көтөн иһэн хайа быыһыгар элбэх тордох дьиэлээх, табалаах ыттаах дьоннуу көрбүттэр. Геологтар хантан эмискэ бу дьон баар буолтарын дьиктиргээбиттэр. Төннөллөрүгэр били дьоно суох буола охсон хаалбыттар. Ону кэлин партия райкомугар биллэрбиттэр. Ол кэмҥэ саһа сылдьар дьон баар диэн сурах иһиллэр эбит. Милициялээх. Көрдүү баран булан Березовка диэн ааттаан биир сиргэ олохтообуттар. Баһылыктарын Николай Васильевич көрөр этим диирэ. Ити дьон Советскай Союз былааҕыттан саһа сылдьыбыттар. Биирдэ улахан мунньах буолбутугар тоҥусторун баһылыга мунньахха кэлбит, эбиэт кэмигэр табаарыһын баттаҕын кырыйа турдаҕына ол киһи киирэн миигин маннык кырый диэн тылбаасчыт нөҥүө кэпсэппит. Ол эрээри нууччалыы сахалыы бэркэ билэр киһи быһыылааҕа диирэ. Николай Васильевич табаарыһа Бүлүү киһитэ эбит, онон дойдуларын туһунан кэпсэтэллэрин киһилэри бэркэ сэргээн истэр эбит. Арааһа Бүлүүттэн төрүттээх саха быһыылааҕа үһү. Советскай былаас Саха сиригэр олохтонорун саҕана күрээбит уонна олохтоох тоҥустары илдьэ саһа сылдьыбыт киһи диэн сабаҕалыыра. Аны бу дьону туталларыгар 1914-15 сыллар оҥоһуллубут американскай саалаахтар эбит. Онон америкалары кытта сибээстэһэллэрэ сэрэйиллэр. Кэлин хааннара уруурҕаһан хаалан эстэн-быстан испиттэр онон даҕаны көстөн биэрэн туттарбыттара буолуо диэн кэпсиирэ. 1974 сыл Александр Алексеевич Таа Дьокуускайга көһөллөр. Онон Николай Васильевич уурайбыта. Кини кэнниттэн Мясоедов администратор буолбута. Михаил Иванович Мясоедов Антоновкаҕа олороро, онтон сылдьан үлэлиирэ сүрдээх сэргэх киһи этэ. Оҕону кытта оҕо, оҕонньору кытта оҕонньор. Кини бэркэ сөбүлээн театрга үлэлиирэ, театр базатын сүһүөҕэ туруорарга бэриниилээхтик ылсыбыта. Кэлин театртан уурайан баран көрүстэҕинэ, «Оо, бэйэм дьонум» диэн үөрэ-көтө көрсөр буолара. Михаил Ивановичтаах олохторугар ыар сүтүктэнэннэр театртан уурайбыта. Агафья Сеялова иистэнньэҥинэн урут колхуоһунай театрга эмиэ иистэммит биһи көннөрү эдьиийбит курдук санаан Агаша диэн ааттыырбыт. Мария Михайловна күлэн бычыгырыы сылдьар сымнаҕас нарын туох баар көстүүмү уурбут-туппут курдук тигэр сүрдээх иистэнньэҥ киһи. Анна саҥата суоҕуу чуумпутук сылдьар эдэр дьахтар. Баһылай Народов кэргэнэ. Кинилэр Бүлүүттэн көһөн кэлбиттэрэ. Баһылай сцена рабочайынан үлэлээбитэ. Марфа Сивцева эмиэ иистэнньэҥ, ыллыы-ыллыы этэрбэс тигэ абырахтыы олорорун бу баардыы харахпар көрөбүн. Былыргы ырыалары наһаа элбэҕи билэрэ, түгэн көһүннэр эрэ ыллыыра. Самолетунан көтөн иһэн түннүгүнэн көрөн олорон ордук өрө көтөҕүллэн ыллыыра. Сүрдээх сайаҕас, аһыныгас кимиэхэ барытыгар көмөлөһөр эрэ соруктаах сэдэхтик көстөр күндү киһи этэ. Федоров Павел Михайлович Марфа кэргэнэ, театрга бухгалтер. Павел Павел Михайлович эдэригэр спортсмен бэрдэ үһү. Кини иннин биэрбэт бэртээхэй дуобатчыт, балалайкаҕа, мандолинаҕа дьикти кэрэтик оонньуур виртуоз. Марфатыныын иккиэн икки өттүттэн элбэх оҕолоох дьон санааларын холбоон олороллорун сөҕө көрөрүм. Иккиэн театрга сүрэхтэрин туттарбыт дьон этилэрэ. Христина Васильевна, иистэнэр сыах сэбиэдиссэйэ, Христофор Максимов кэргэнэ киэҥ көҕүстээх холку, намыын, дьоһун ыал, үтүө-мааны ийэтэ. Баттах оҥорор сыахпытыгар директорбыт кэргэнэ Екатерина Гаврильевна биһиги тетя Катя диэн ааттыыр ийэбит, эдьиийбит кэриэтэ саныыр киһибит үлэлиир. Тетя Катя курдук үлэтигэр ис-иһиттэн кыһаллан долгуйар киһи суоҕа буолуо. Үлэтигэр дьиэ кэргэнигэр ордук олоҕун аҥаарыгар Александр Алексеевичка директорбытын итинник ааттыырбыт. Олус кыһамньылааҕа, бэриниилээҕэ. Иһэн-аһаан, бүдүрүйтэлээн да ылар түгэнигэр тетя Катя кэргэнин олус бүөбэйдиирэ. Эдэр сылдьан сүтэн хааллан тетя Катя кэргэнин көрдөөн куорат хараҥа уулуссаларынан аам-даам тымныыга да көрдүүрэ диэн кэпсииллэрэ. Сүрэҕэр эпэрээсийэлээҕиттэн да тутуллубакка биһигини кытта уһун гастролларга тэбис-тэҥҥэ айанныыра, кини оҥорбут париктара, бытыктара, кыламаннара билигин да театрга ордон хаалбыт буолуохтаахтар. Араас париктары сууйан-тараан, уурбут-туппут курдук оҥорон кэчигирэтэн кэбиспит буолара. Бэйэтин идэтигэр соҕотох кыыһын Лераны уһуйбута. Ийэтэ уурайбытын кэннэ Лера кини оннугар саха театрыгар парикмахердаабыта. Биир Биир үөрэнээччитинэн Новгородова Апросимова Валентина буолар. Варя билигин Саха театрын парикмахерскай сыаҕын сэбиэдиссэйэ. Эмиэ тетя Катя курдук сүрдээх үлэһит, кыһамньылаах, саҥата-иҥэтэ суох оҥоро-дьаһайа сылдьар киһи. Тетя Катя саҥа театр атаҕар турарыгар бары күүһүн, дьоҕурун ууран да туран үлэлииригэр бары талаана дьаныара көстүбүтэ. Ол да иһин остуол ньуурунуу ыраас хонуга сибэкки олордор кэриэтэ кини баттах оҥорор сыаҕыгар саха, нуучча кыргыттарын субуллар уһун суһуохтара, араас омук уон аҕыс уон тохсус үйэлэрдээх уустук париктара, бытыктара тетя Катя нарын имигэс тарбахтарыттан айыллан тахсан артыыс уобараһын байытарыгар көмөлөһө көмө-тирэх буолаллара. Ийэлии эйэҕэс, амарах сыһыана үлэҕэ ис дууһатыттан бэриниилээҕэ биһиэхэ холобур буолара. Биһигини эдьиийдэрбит саҥа таһааран такайа да сылдьыбаталлар үлэҕэ, дьоҥҥо сыһыаннарынан элбэххэ үөрэппиттэрэ чахчы. Анисимова Екатерина Гаврильевна Сунтаар кыыһа 1969 сыл реквизиторскай сыахха үлэлии киирбитэ. Катя сэрии кэннинээҕи оҕо ол сылларга аас-туор ыарахан олоххо аччыктаан, тоҥон-хатан улааппыта. Кыракый Илимниир диэн учаастакка 13-14 сааттан ыанньыксыт ыарахан үлэтигэр үлэлиир. Оччолорго ыанньыксыттар ньирэйдэрин кытта көрөллөрө, хатыҥыр ньуолдьаҕай кыыс оҕо ньирэйдэринээн холбоон 30 сүөһүнү көрөр. Кэлин олох тупсуутун кэннэ киэһээҥҥи оскуолаҕа үөрэнэн төрдүс кылаас, түөрт кылаас үөрэхтэнэр. 1962 сыл Ньурбаҕа кэлэн арыы заводугар почтамҥа хаһыат атыылааччынан үлэлиир. 1969 сылга театрга киирбитэ. Катя айылҕаттан сахалыы өйдөөҕө. Эйэҕэс, киһи кыһалҕатын бэйэтин кыһалҕатыныы чугастык ылынара. Ол да иһин коллектив убаастаан, таптаан биһиги Катюшабыт диирэ. Бастаан үлэҕэ киирдээн утаа Александр Алексеевич пьесаҕа туттарга куубук ылыахтаах үһүбүн диэбит. Онуоха директор көстүрүүлэни куубук диэбитин иһин бэйэҥ куубук курдуккун диэн, онтон ыла куубук Катя буолбута. Кэлин үөрэнэн хаалан куубук диэн ыҥырдаха ээ диэн хардарара. Аат оҥостон хаалан кыһаммат этэ. Катя театрын туохха да биэрбэт сөбүлүүрэ, үлэтигэр кыһаллар аҕай этэ. Кини сыаҕар киирдэххэ хоһо музей курдук тус-туһунан миэстэлэринэн сааһыланан турар буолааччы. Араас артыыстар туттар малларын-салларын бэлэмнээн, баттах киистэлэрин, браслеттары, илин-кэлин кэбиһэрдэри оҕуруонан оҥороро. Оттон Катюша дьиэтигэр сырыттахха дьиэтин сырыы аайы атын дьиэҕэ киирдим дуу дии саныаххар дылы араастаан олортон тэлэритэн кэбиспит буолара. Сүрдээх уус харахтааҕа, үөрэммитэ буолла дизайнер буолуоҕа хааллаҕа. Гастролларга сүргэтэ көтөҕүллэн сылдьара, театр олоҕуттан хаалбат этэ. Артыыстаан да турар буолара, массовкаларга баҕаран туран киирэрэ, эпизодтарга суһал водка киирэн оонньуура. Мэник-мэник ыйаан күн-күн куо буола сылдьыбыттаах, онуоха Семенов Володя репетиция кэмигэр «Оо, хара да күн баар буолар эбит» диэн баран куотан хаалара. Катя онтон ытыы сыһара. Генеральнай репетиция Катя күн-күн куота кылабачыгас ойуулаах кыһыл платье кэттэ. Төбөтүгэр күннээх кокошник баанна. Аны ону көрөн Володя «Күммүт син кытара сырдаабыт» диэн барыбытыгар күлүү бөҕөнү таһаарда. Катюша үөрдэ. Катюша үлэлии-хамсыы Үөрэ-көтө сылдьан эмискэ баҕайы ыалдьан күн сириттэн күрэнэн биһигини соһуппута, уолуппута. Театр коллектива тапталлаах Катюшалыын төрөөбүт төрүт сирин буорун булларан харайбыта. Екатерина Гаврильевнаҕа театр туһугар кыһаллан бэриниилээхтик үлэлээбитэ сыаналанан Саха Республикатын культуратын туйгуна аат иҥэриллибитэ. Маҥнайгы гастроллар. Онтон уһун, сындалҕаннаах айаннар саҕаламматтар дуу. Бастаан утаа айаҥҥа сылдьар үчүгэй курдук этэ, саҥаттан саҥа сири көрөр сонун курдуга. Аны олоруохтаах дьиэбит тутуллан бүтэ илик, ыаллары кэрийэн дьиэбит тутуллан бүтүөр диэри биһигини олордуҥ диэн көрдөһөбүт. Партизанскай уулусса биир ыал соҕотох кыыһы ылыахпыт диэбиттэр диэн миигин онно ыыттылар. Мин улахан үөрүүнэн ол ыалга олох Олордоллоругар бүк эрэллээх бардым. Калитканы аһан киирбитим биир эдэр дьахтар тиэргэҥҥэ тугу эрэ гына сылдьар эбит. Мин саҥа ыйытан эрдэхпинэ сөбүлээбэтэх куоланан кими да олорпоппун диэн быһа баттаан этэн кэбистэ. Сирэйгэ бэлдэрбит курдук кэннибинэн чугуруйан түргэнник атахха биллэрдим. Оччотооҕу сиэринэн кылгас былаачыйалаах, кырааскалаах эдэр кыыһы буолаары буолан өссө артыысканы сөбүлээбэтэҕэ чахчы. Сарсыныгар Зоя Алексеевтар диэн ыалга илтэ, хата дьонум үөрүүнэн олортулар. Ыал аҕата Ньукулай оччолорго тутууга үлэлиирэ, ийэлэрэ Муоша дьиэ хаһаайката, уончалаах уол оҕолоохторо истибэт этэ. Ньукулай кыыспыт суох, онон кыыс буолуоҥ диэн наһаа да үөрдүбүтэ. Дьэ ол курдук кыыстара буолан олорбутум. Миигиттэн харчы да, оһоххо оттор мас да көрдөөбөттөр, айантан кэлэрбэр муоча сылаас үүтүн остуолга ууран тоһуйара, үөрүү бөҕө буолаллара. Ньукулай кэлин тутууттан уурайан көмүс ууһа буолбута, миэхэ ытарҕа оҥорон биэрбитэ. Муоча төрдө Өлүөхүмэ буолан бастаан утаа сорох тылбытын өйдөспөппүтүттэн күлсэн да биэрэрбит. Биирдэ маҕаһыынтан кэлэн баран кэпсиир, маҕаһыыҥҥа көмүс тахсыбыт, дьэ уочарат бөҕө өлөссүү да өлөссүү диир. Тыый, милициялар суохтар дуо диэн ыйытабын. Мин баалларын иһин тугу гыныахтарай? Онтум уочараттарын былдьаан көннөрү айдаарсылларын этэр эбит. Аны биирдэ чэй оргутуо, чаанньыккын тыаҕа таһаар диир. Мин өйдөөтүм эрээри чаанньыгы тутан баран таһырдьа тахсан истэхпинэ ыксаабыт муочам саҥата ханна илдьэҕин? Тыаҕа таһаарабын диибин уо. Онтон иккиэн күлэн быара суох буоларбыт. Мин кэргэн тахсарбар Ньукулайтан сүбэлэтэн ыйыппыппар, нуучча эрэ дьахталларын ойох ылар киһи ол хаһан эйигин тэҥниэҕин, үс оҕолоох киһи хайдах кэргэн тахсаҕын диэн сөбүлээбэтин биллэрин иҥиэттэн кэбиспитэ. Онуоха Муоча ыарахан эпэрээссийэни барбыт киһи баҕар оҕолоноро да уустук буолуо, туох буолуой үс оҕо диэн бэрт көссүө оҕолоро оҕолоро ийэ оҕолорго ийэ буолуо буоллаҕа диэн элбэх оҕото суоҕуттан соҕотох уола инбэлиититтэн хомойор ийэ быһыытынан эппитэ. Онуоха Ньукулай олорбохтуу түһэн баран эппитэ: Бэйэҥ биллэҕиҥ дии, сааһыҥ да ыраатан эрэр диэбитэ. Ол аата сөбүлэҥи биллэрбитэ быһыылааҕа. Ньукулайдаах Муоча барахсаттар туспа дойдуга ийэлээх аҕабын солбуйбут улаханнык ытыктыыр дьонум этилэр. Үйэм тухары махтанабын эһиэхэ. Атырдьах ыйын бүтүүтэ маҥнайгы гастрольга Марха өрүс уҥуор сытар нэһилиэктэргэ бардыбыт. Ньурба сирэ-уота биһиги диэки чоҥолуспут төгүрүк алаастар курдук буолбакка, остуол ньуурун курдук олус көнө, киэҥ сыһыылардаах дойду эбит. Грузовой массыынаҕа таһаҕаспыт үрдүгэр олорон сарсыарда эрдэ барбыппыт быһыылааҕа, хатардаҕа суох кураан сып-сылаас күн этэ, онон олох тоҥмоппут. Олус көнө сыһыы устун Акана диэн дэриэбинэҕэ баран иһэн халдьаайыга харыйа быыһыгар кыһыл саһылы көрдүбүт. Күн уотун саһарҕатыгар өссө кытаран көстөрө, харыйалар тастарынан аа-дьуо сылдьарын көрөн өрүкүһүү бөҕө буоллубут. Худуоһунньугум буоллар оо, ол кэрэ көстүүнү ойуулуох да этим. Дойдубут Байанайдаах хара тыатын баайыттан көрдөрөн күндүлээтэҕэ эчи үчүгэйин. Кэлин даҕаны уһун айаннарбытыгар хара тыа маанылаах күндү кэрэ кыылларын көрөн сылайыы, тоҥуу-хатыы үөрүүнэн үөрүүнэн солбуллубутун ааҕан сиппэккин. Тайҕа хаһаайынын буур тайаҕы, туртастары, мас көтөрдөн онтон да атын көрөрбүт оччолорго элбэх буолара. Уҥуорга Уҥуора көстүбэт улахан да улахан күөлү көрөн сөҕүү бөҕө буоллубут, олохтоохтор харыстаан аатын ааттаабакка көннөрү, көннөрү эбэ дииллэр. Кэлин билбиппит Дьөҥкүүдэ диэн ааттаах дьикти кэрэ күөл эбит. Егор Поликарпов мелодиятыгар Дьөҥкүүдэ диэн ырыаны Ньурба ырыаһыт кыргыттара толороллорун истэргэ үчүгэйэ бэрдэ. Матыыба наһаа табыллыбыт ырыа этэ. Тыбыс-тымныы кулууптар кып-кыра сценаларыгар оонньоон, көһө сылдьар театр хайдах буолуохтааҕын маҥнайгы саҕаҕын аһан, көс артыыстар үлэбитин үөрэ-көтө саҕалаабыппыт. Мархаттан кэлэн баран аны Сунтаарга бардыбыт. Дьэ, кыыдааннаах кыһын кэлэн иһэрин биллэрин чысхаан тыалынан супту үрэн ардах былаастаах хаарынан сир ийэбитин бүрүйдэр бүрүйэн истэ. 5 сыл устата ичигэс соҕуруу дойдуга олорон баран кэлбит эдэр дьоҥҥо туох кэлиэй халыҥ таҥаспыт диэн суох этэ. Онон спец таҥас диэн телогрейка кирзовай саппыкы ылан биэртэлээбиттэрэ. Миэхэ тиийбэккэ хаалбыт маҕаһыынтан улахан баҕайы кирза саппыкыны атыылаһан ылан кэтэн, хаһаайка Муоча сэлиэччик биэрэн ону кылгас халтаҥ сонум иһинэн кэтэн, ийэм биэрбит андаатар төгүрүк бэргэһэтинэн төбөбүн хаххаланан син били силигим ситэн көс артыыс бойобуой айаныгар турунарга бэлэм буолбут курдугум. Ол гынан баран били андаатар бэргэһэм баҕайы инчэҕэй хаартан бэллэччи ытыйан туһатыттан тахсан быраҕарга эрэ тиийдим. Хата тетя Катя барахсан хос кэтэр бэргэһэтин биэрэн абыраата. Бэйэбит көлөбүт суох буолан туох түбэһэринэн арыт грузовой массыынаҕа, арыт трактор сыарҕатыгар тиэлинэн ардах хаар анныгар сытыы тыалга дьөлө үрдүрэн айанныыбыт. Аһары тоннохпутунан спектакльбыт таҥаһыттан сон, былаат ылан хаптанарбытын көҥүллээн, хотторбут Наполеон саллааттарын курдук таҥнан-саптан иһэрбититтэн бэйэ-бэйэбитин көрсө-көрсө күлсэн хата үөрэ-көтө айанныырбыт. Эдэркээн акаары саас барахсан ыарахан айаннар, услуобуйа суох эҥин диэн тугу да ирдээн кыҥкыйдыыры билбэт дьон этибит биһиги. Партия ханна ыытарынан сылдьыахтааххын диэн иитиллибит патриот дьон буоллахпыт ээ. Оччоттон баччаҕа диэри артыыс ханна тиийдэ да бастаан дэриэбинэҕэ достопримечательноһын маҕаһыыны көрөр. Ол үгэстэн биһиги да туора турбат дьон телогрейкалаах, кирза саппыкылаах дэриэбинэ маҕаһыыныгар киирдэхпитинэ тутууга үлэһиттэр кэлбиттэр дэһэллэригэр хата биһиги хааммат дьон эбиппит. Остолобуойга тиийдэхпитинэ биир оннук тыл тутуу үлэһиттэрэ үһү дэһэллэр. Биир дэриэбинэҕэ иккилии хонорбут маҥнайгы киэһэ испиктээкил, иккис киэһэбит концерт, сыанабытын түргэн баҕайытык бэйэбит уларытабыт, онон киинэ кадрын курдук ааһан иһэрин көрөөччүлэр сөбүлүүр этилэр. Концерпыт наһаа үчүгэй буолара. Геналаах Зоя, Петя, Коля фехтованиеҕа шпаганан киирсэллэрэ, Валя Зоя үҥкүүлээн тэйэллэрэ, Симон сахаларга олох саҥа көрүҥү пантомиманы сыанаҕа толорон көрөөччүлэрин сөхтөрөрө. Володялыын клоунадаҕа нүөмэрдэрэ дьону күллэрэн биэрэрэ. Володя уонча бириитибэни ыйыһыннаҕына, көрөөччүлэр сөҕөн-махтайан өргө диэри ытыстарын тыаһа уҕараабат буолара. Петя Николаев «Саныыбын төрөөбүт алааспын» диэн короннай ырыатын ис-иһиттэн истинник ыллаатына ахтылҕаннаах төрөөбүт алааскын хараххар бу баар диилэ көрөр курдук иһийэн истэҕин. Фрументий Софронов ордук саадьаҕай оҕуһу сыана устун хаама сылдьан ыллаатаҕына көрөөччүлэр ытыстарын тыаһа хабыллара. Бүгүҥҥү саха эстрадатыгар саҥа сэргэх хардыыны биһиги Фрументийбыт оҥорбута диэтэхпинэ сыыһа буолбатыгар эрэллээхпин. Оттон Христофор Трофимович байаанын бастакы тимэҕин Баттаатар эрэ саха санаалаах эрэ барыта дуоһуйууга бэлэм буолара. Саха дьонун тапталын ылыан ылбыт самодеятельнай композитор, ырыаһыт Христофор Максимов уратылаах куолаһа дьиҥ сахалыы матыыптара норуокка биллибит биһирэммит киһи буолар. Сунтаарга гастроллаан баран Дьокуускайга дипломнай үлэлэрбитин көрдөрбүт, көрдөрдүбүт. Ол кэнниттэн Аммаҕа аһаҕас массыыналанан массыыналанан айаннаатыбыт. Директорбыт куораттан кыргыттарга ЦГК кэһэлиэччик аҕалан харчыбытыгар атыылаан улаханнык үөрдүтэлээтэ, абыраталаата. Аммаҕа ийэм бииргэ төрөөбүт быраата Буоккай миигин булан илдьэн хоннордо. Саҥаһым миэхэ түүннэри баата холуоһа истээх таҥас тигэн биэрэн куруук тоҥо сылдьар киһи абыранным аҕай. Биһиги театрбыт улахан итэҕэһэ дии саныыбын. Уопсай түһэр сири тэрийбэт этилэр. Баҕар туга эрэ кыаллыбата буолуо. Ол иһин наар ыалларынан хонорбут. Оччотооҕу ыаллар иккилии хонукка баардарынан-суохтарынан маанылаан аҕай хоннороллоро. Онтон да буолуо уолаттары ыал күндүтүттэн маанытыттан аккаастаммакка тоҥору-хатары сылааны да таһаарына да диэн аһаан аһыы ууну күннэтэ амсайаллара ханна барыай. Кулууптар тымныылара аһаҕас массыынаҕа айан анаан аатаха сүрдээх эбит. Доруобуйаҕа оҕустарыы ол онтон таҕыстаҕа. Артыыс наставниктарбыт. Биһиэхэ эдэр артыыстарга көмөҕө диэн Саха театрыгар уһун кэмҥэ үлэлээбит артыыстары Афанасий Егорович Ефремовы, Христофор Трофимович Максимовы, Татьяна Романовна Устинованы, режиссерунан Спартак Петрович Федотовы ыыппыттара. Спартак Петров Петрович «Третья ракета» диэн киинэҕэ уһуллубут артыыс. Кини бастакы күкүр ууһу туруорбута. Онно Ефремов убайбыт Күннэйи «И оонньуур кыыс биһиги испитигэр суох» диэн кыйыттарын мин олох сөбүлээбэтэхпин өйдүүбүн. Ама Валя, Паша, Зоя оонньуур кыахтара суох үһү дуо? Ол да буоллар Паша оонньообута. Паша уурайбытын кэннэ Валя Николаева өр кэмҥэ Күннэйи оонньообута. Мин сыкынаны толорорбор хомуһу сыыйа тардан сатаан оонньообокко эрэйдэммитим. Афанасий Егорович сүрдээх ыарахан нүһэр киһини биир көрүүнэн салыннарар киһи этэ. Баҕар ол иһин да кыайан оонньооботоҕум буолуо. Арай биир улахан түгэн кэнниттэн оҕо саастаах өсөһүм киирэн уун-утары батары көрөн олорон тыаһатар киһи буоллум. Ол саҥата суох бырачыас күрэх этэ. Онтон ыла мин санаабар сымнаабыта быһыылааҕа, мөҕүттүбэт буолбута. Дьэ, саха ыарахан тылларын таба туһанан үчүгэйдик саҥарара. Урут туох эрэ балыырга олоро сылдьыбыт үһү. Онтун Бэрт ыарахан тылларынан айаннаан иһэн кэпсээн аһарара. Сыанаҕа кулисаны хамсатар олох сөбүлээбэт суол этэ. Хата онтон үөрэнэн мин эмиэ кулисаны хамсатар олох сөбүлээбэппин. Убайым үөрэҕин кытаанахтык ылыннаҕым буолуо. Афанасий Егорович Ефремов Мэҥэ оройуонун Наахаратыгар төрөөбүт биир дойдулааҕым. Өссө мин төрүөм иннинэ 1937 сыл Платон Алексеевич Ойуунскай аатын Саха национальнай театрыгар артыыһынан киирбит. Майатааҕы колхуоһунай драмтеатрга артыыһынан үлэлээбит. Саха театрыгар уһун сылларга үлэлээн сүүстэн тахса араас оруолларга оонньоон, айар үлэтигэр ситиһиилэринэн Ситиһиилэрин уонна саха театральнай искусствота сайдарыгар кылааты киллэрэн 1950 сыллааҕы Саха АССР үтүөлээх артыыһын бочуоттаах аатын ылбыта. Кини уобараһын айан Владимир Ленин төрөөбүтэ 100 сыла туолуутун бэлиэтээн килбиэннээх үлэтин иһин юбилейнай мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Ньурба театрыгар үлэлээн бүтэн барбыта. Саха АССР норуодунай артыыһа, үлэ туйгуна бэлиэ хаһаайына. Дьэ, итинник ааттаах-суоллаах ааттаах-суоллаах сахаларга биллэр артыыһы кытта алтыһан үлэлээн турабыт. Афанасий Егорович дэгиттэр талааннаах пародист бэрдэ, кыыл-сүөл саҥатын үүт-үчү үтүктэрэ уруһуйдуура да үһү. Надежда диэн икки оҕолоох дьахтары кэргэн ылан оҕолорун иитиһэн улаатыннарбыт уонна кыра кыыстара Маша артыыс буоларыгар Суол аспыт киһинэн кини ииппит аҕата Афанасий Ефремов буолар. Оскуоланы бүтэрэн баран көмө составка киирэн Мария Ньурба театрыгар артыыстаабыта. Ньурба театра төһө да ыарахан усулуобуйаҕа үлэлээтэр, артыыс сыралаах эрээри умсугутар үлэтэ, айар үлэ абылаҥа олоххо көҕүлээбит, ыҥырбыт кэрэ түгэннэрин саха эдэр ыччата саамай дьоллоох кэрдиис кэмнэрин курдук умнубакка, түгэн буоллахтарына ахтан-санаан ааһаллара буолуо дии саныыбын. Онон даҕаны Мария айар үлэ абылаҥар ылларан Владивостоктааҕы культура институтун бүтэрбитэ билигин Саха академическай театрыгар артыыһынан үлэлиир. Христофор Трофимович Максимов Амма оройуонугар Сулаҕаччыга төрөөбүт, мин ийэм биир дойдулааҕа кинини билэр этэ. Ийэм кэпсииринэн кини аҕатын ревком эбит, бандьыттар ытан өлөрбүттэр. Бэрт эрэйдээхтик тиийиммэт-түгэммэт олоҕу билэн улааппыт, тулаайах буолан ыалга хамначчыт сылдьар нарын да нарын кыраһыабай бэйэтэ эппитинэн, көмүс солко кугас хойуу уһун баттахтаах кыыһы таптаан, холбоһон ыал буолбуттар, үөрэххэ барбытыгар быһыылаах кэргэнэ ыалдьан өлөн хаалбыт. Төннөн кэлэн баран суох буолан буорга кистэммит бастакы тапталын кытта дьиктитик быраһаайдаспыта. Оччотооҕу дьону улаханнык сөхтөрбүт даҕаны, соһуппут даҕаны. Хас сыл тухары сүрэҕэр иҥэрэн сылдьыбыт хаһан да өлбөөрбөт күүстээх тапталын туһунан бэйэтэ аһаан, эрэ баран кэпсиирэ, туттуммакка атыыра, мин истэ олорон тулуйбакка тэҥҥэ ытаһарым. Ол кэргэнигэр анаабыт ырыатын концертка куруук ыллыыр. Оҕом сыыһа өйдөө, күүстээх таптал диэн баар буолар. Эдэр киһи таптыыр дьоҕурдаах сүрэхтээх буоллаххына таптал диэни билиэҕин. Христина Васильевна оҕолорун миэнэрэ сүрдээх муударай киһи. Кинини мин ытыктыыбын, убаастыыбын. Кини иннин быһа хаампаппын диэн миэхэ сүбэлиир. Миигин үөрэтэр быһыынан кэпсээн этэн турардаах. Арахсыспат аргыһын байаанын түөһүгэр көтөхпүтүнэн сыанаҕа таҕыстаҕына, саала иһэ суугунаан, Сэргэхсийэн, ытыс тыаһа хабылла түһээччи, сыанаттан таһаарбакка ыллаталлара. Арыт дьээбэтэ киирдэҕинэ саҥаттан саҥа ырыаны тохтообокко ыллыыра. Василий Фомин концеры иилээн-саҕалаан ыытар киһи быһыытынан атын нүөмэри биллэрэр кулиса быыһыттан «Трофимыч, таҕыс, бүт, бүт!» диир. Оттон Трофимыч хараҕын кырыытынан үөннээх баайдык көрө-көрө ыллыы-ыллыы сыана анараа өттүгэр баран биэрэр. Онуоха Вася эмиэ сыана кэнниттэн ол өттүгэр сүүрэн тиийэн таҕыс таҕыс диир. Оҕонньорбут эмиэ сыана нөҥүө өттүгэр ыллыы-ыллыы сыҕарыйан биэрэн иһэр көр бөҕө буолар. Оннук дьээбэлэнэн Фомины кыһыта түһэн баран дьэ тахсар. Кини итинник элбэх ырыаны ыллаатаҕына концерпыт уһаан хаалара. Биһиги кыргыттар Трофимович тойтоллон туран ыллаатаҕына ордук кыратык тэп гыннарбыт кэмигэр кулиса быыһыттан аһына ыалдьа көрөн турааччыбыт. Айаҥҥа сылдьан кылыһахтаах ырыаһыт кыргыттары көрдүүрэ. Кини саамай кыыһа, уһуйбут оҕото Степанида Семенова, Борисова, Стеша этэ. Стешатынан иккиэн ыллаан бардахтарына көрөөччүлэр биис хаһыытаан ытыстарын тыаһа хабылла түһэрэ. Үөрүү-көтө бөҕө буолаллара. Бэйэтин мелодиятыгар хас да ырыаны анаан кыыһыгар үөрэппитэ. Ол курдук тугун баҕасабатай, таммахтар Стеша табыллан ыллыыр ырыалара буолбуттара. Стеша оскуоланы бүтэрэн баран Ньурба театрыгар үлэлээбитэ. Онон Ньурба театрыттан кынат анньынан артыыс үөрэҕэр Москваҕа Щепкин аатынан театральнай училищеҕа үөрэммитэ. Билигин Саха академическай театрыгар биир бастыҥ артыыс, Саха Республикатын уонна Российскай Федерация народнай артыыһа. Христофор Трофимович Стеша Барыбытыгар даҕаны төрөппүт оҕолоругар курдук кыһаллар аҕабыт кэриэтэ киһибит этэ. Кыргыттар, таһырдьа тахсыман тымныйыаххыт, бу биэдэрэ киллэрдим диэн туох эмит хахха сири булан ууран кэбиһэрэ. Ардыгар биэдэрэбитин таһаарарбытын умнан кэбиһэрбит ханна барыа оччоҕо туох да саҥата суох Трофимыч дьаһайан кэбиспит буолара. Мин улаханнык ыалдьан баран үтүө быраастар көмөлөрүнэн тыыннаах хаалбытым. Эпэрээссийэм бааһа сыл кэриҥэ оспокко эрэйи көрбүтүм. Иккилии хоно-хоно кэлбит сирим медпуунугар бэрэбээскилэтэрим, ыалга түһэр түһэртэн ол эрэйим элбиирэ, түүн таһырдьа тахсар кыһалҕата аны тыа ыалын туалета ыраах, хотоннорун кэннигэр турар буолааччы, онно тиийиэххэр диэри аттара ыттара сүгүн аһарбаттара. Ытырыык тэбии ат баар буоларын билэн турардаахпыт, оттон ытырыык күлүгэн ыт туһунан этэ да барыллыбат. Уһун айаны быһа эрэйдэнэрбин көрөннөр ыалга барбакка кулуупка тиийдэхтэрин аайы бэйэлэрэ муннук булан ыал буолар Христофор Трофимович Христина Васильевнатыныын бэйэлэрэ кытта кулуупка түһэрэн илдьэ сылдьыбыттара. Александр Алексеевич Габышев кэргэнинээн Катялыын эмиэ дьиэлэригэр курдук ас астанан суунан-соттунан Александр Алексеевич фирменнэй сууп харчыотун сүрдээҕин кыһаллан туран астаан кулууп иһин миин минньигэс сытынан тунуйан киһи иҥсэтин көбүтэн сахалыы-махалыы хойуу үүттээх итии чэйдээх бырбааччы ыал буолааччылар. Уус Алдан хайа эрэ нэһилиэгэр аатын умнан көрсүппүн ойуур иһигэр соҕотох кулууп эрэ баара. Урукку эргэ кулуупка саҥа дьиэни сыһыары тутан саҥа кулууптаммыттар. Эргэтэ сэбиэт дьиэтэ хонтуора буолбут онно түстүбүт. Икки хостоох биир хоһугар биһиги Максимовтар, иккиһигэр Габышевтар олохсуйдубут. Эргэ дьиэ буолан түннүгэ олус элбэх, мин аан таһыгар олоппосторунан орон оҥоһуннум, Христофордаах ороннорун хонтуора остуолун холбоон оҥоһуннулар. Оччолорго нэһилиэк аайы уот биэрэр дизель киэһэ эрдэ уотун араарара, ол иһин бэйэбит чүмэчилээх сылдьааччыбыт. Итии чэйбитин иһэн баран сытан эрэ, ону-маны кэпсэтэ түһээт утуйан эрдэхпитинэ көрүдүөргэ былааҕы хаптаһын холбуу тутуллубутун санаабар дьиэбит салыбырыар диэри бырахтылар. Христофор Трофимович Александр Алексеевич ааны хатаабатах буоллаҕа дуу диэн ону көрө көрүдүөргэ таҕыста да төннөн киирэн туох да суох, аан хатааһыннаах диэтэ. Александр Алексеевич бэйэтэ этэринии истэр кулгааҕын саба сытан тугу да истибэтэх, онтон уоскуйан эмиэ утуйан эрдэхпитинэ аны мин сытар муннукпун охсон саайда. Христина биһикки уубут олох көтөн хаалла. Христина Васильевна Киристипиэрин уһугуннаран көрөр да хата киһибит утуйан муннун тыаһа муораҕа чүмэчибит да бүттэ хата кыһыҥҥы ыйдаҥа түүн буолан хоспут сырдык оннук сытан сарсыарданан дьэн уктаатыбыт Александр Алексеевич сарсыарда олус эрдэ турааччы уонна биһигини уһугуннараары дьээбэтигэр ааммыт таһыгар пляскалыыр идэлээх бу да сырыыга пляскаттан уһуктан турдубут түүҥҥү быһылааммытын кэпсээтибит дьоммут истибэтэхтэр Александр Алексеевич эмээхсинин дьээбэлээн ардыгар. Брониславовна эбэтэр мин реквизитим диэн күлүү бөҕөнү таһаарара. Оттон тетя Катя сүрдээх нарыннык күлэн кэбиһэр буолара. Ол Брониславовнабыт тетя Катя оҕонньорун киэҥ көхсүн кэннигэр сытан истибэтэҕиттэн күлсэн күө-дьаа кэпсэтэ-кэпсэтэ итии чэйбитин иһэбит. Тохсунньу аам-даам тымныытыгар дьиэ эркинэ тоҥон хайа барар тыаһа эбитэ дуу эҥин диэн таайа сатыыбыт. Биһиги кэлиэхпит икки хонук иннинэ үйэтин тухары буҕаалтырынан үлэлээбит киһи өлбүтүн бу хонтуораҕа сытыарбыттар үһү. Александр Алексеевич олус сытымсах этэ, кэллэ кэлээт өлбүт киһи сыта баар диэбитэ. Сахалыы санаатахха ол суох буолбут киһини дьаһайар үлэлэрин тыаһын-ууһун эргэ дьиэ истиэнэтигэр иҥэриммит тыаһа эбитэ дуу. Уһун айаннар усталарыгар араас түбэлтэлэр баар буолаллара. Христофор Трофимович ханна да тиийдин күүтүүлээх күндү киһи. Кини концердыгар концерыгар хойут буоллун, эрдэ буоллун кулуупка көрөөччү толору буолара. Орто Халымаҕа сылдьан Трофимыч ыалдьан сылгы ыытарга хаалла. Онно куһаҕан да этэ, бииргэ сылдьар киһиҥ хаалара өссө ыалдьан, биһиги кыргыттар Трофимычпытын аһынан кистии саба харахпыт уутун сотто-сотто атын нэһилиэккэ көтөн күүгүнүү турбуппут. Христофор Трофимович биһиги курдук икки чааһы быһа гримнэммэт этэ. Испиктээкил саҕаланыан эрэ иннинэ сценатын таҥаһын таҥна сылдьан сиэркилэтэ суох нойосуус грим туонун онон-манан точка-точка уурунан кэбистэҕинэ бэртээхэй образ тахсан кэлэрэ. Сөҕөр уонна ымсыырар да этим, кини курдук туочукалары уурталаан эмээхсин буола түһүөхпүн. Эмээхситтэр оруолларын барытын мин оонньуурум, оттон мин күнү быһа уруһуйданан кырдьа сатыырым. Комедийнай оруолларга ордук табыллан оонньооччу. Оруоллара атын атыттар майгыннаспаттар этэ. Ордук Найын сөбүлээн астына көрөөччүбүн. Сыанаҕа киирэн көрөөччүлэр диэки сирэйин мылтаччы туттан өрөҥҥө сытан эрэ саҥаран сыыбырҕааччы тахсан иһэн суох сиэркилэҕэ кэннин көрүнэн хайбаҥнаан борбуйугар түспүт ыстааныттан сыыһы ылан үрэн кэбиһэрэ. Оо, онно көрөөччүлэр күлэн уҥа сытааччылар. Онто барыта туох да соруйан оҥоһуута суох, дьиҥ-чахчы кырдьык курдук тахсара. Табаҕа оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан 1955-56 сыллаахха Ырыкыныап ыыспатыгар оонньуурун көрөн сөҕөн бөҕө, арыгылаах дуу, быраагалаах дуу кырыыҥкатын ылан иһээри гыммыта дьиҥэ кураанах буллаа дии. Таракааннар түспүттэр үһү. Дьэ ол таракааннарын тараҥнатан хостоото эбээт. Олох дьиҥ кырдьык курдук. Ол кэнниттэн оскуолаҕа ону үтүктэн эрэй бөҕөнү көрдөхпүт үһү. Дьиҥнээх да таракааны сатаан тараҥната туппакка эрэйдэннибит, учууталбыт кылааска киирбитин да билбэккэ хаалыахпытыгар дылы өрүкүстүбүт. Христофор Трофимович испиктээкиллэргэ хас оруолу оонньообутун ааҕан сиппэккин. Төһөлөөх элбэх ырыаны ыллаабыта, төһөлөөх элбэх оруолга оонньообута буолуой? Үөһэттэн айдарыылаах кини буолар. Биһиги аҕа туттан бииргэ үлэлээбит, ытыктыыр, таптыыр киһибит Христофор Трофимович Максимов саха норуотун чаҕылхай артыыһа, самодеятельнай композитор, төһөлөөх элбэх поэт хоһоонноругар мелодия суруйан ырыа айан кынаттаан көтүппүтэ буолуой, ону таһынан пьесаларга ырыалары эмиэ суруйара. Иван Бочкарев «Күн көстүүтэ» диэн пьесатыгар ырыалары суруйбутугар мин, Зоя Багынанова Дьокуускайга барбытыгар кини оннугар Сүөкүччэни оонньуур буолан ыллаан турардаахпын. Саха театральнай музыкальнай искусствотыгар умнуллубат суолу хаалларбыт Христофор Максимов ырыалара билигин даҕаны радиоҕа кэллэҕинэ саха дьоно долгуйа истэбит. Кини ырыалара умнуллубаттык саха киһитин өйүгэр-сүрэҕэр кытаанахтык иҥэн сылдьара чахчы. Норуоттан тахсыбыт дьиҥнээх норуот артыыһа Христофор Максимов. Тутуллан да бүтэ илик дьиэбитигэр ким-ким олоруохтааҕын быһаарбыттар. Бииргэ үөрэммит оҕолорум бары дьиэ ылар буолан үөрүүлэрэ сүрдээх. Арай миэхэ дьиэ тиксибэтэх. Оо, онно наһаа да хоргуттум, хомойдум дэтээ. Миэхэ тоҕо биэрбэтэхтэрин директорбыттан ыйыттым. Александр Алексеевич миэхэ тоҕо квартира биэрбэтигит? Директорым хоруйа өссө хомотто. Соҕотох бэйэҥ квартира булан олорбоккун дуо, барыта ыалларга бэрилиннэ. Оттон Фрументий эмиэ соҕотох талбыт дии. Ньурба улахан аҥара аймахтара ини, кини квартира булбат үһү дуо? Фрументий дойдута, онон киниэхэ биэрдилэр. Онно мин кыттыгаһым суох. Сотору кэргэннэниэ даҕаны. Оччоҕо Николаевтары кытта дьукаахтас диэн баран муус курдугунан күлтэччи көрөн кэбистэ. Кимнээҕи да кытта дьукаахтаспаппын, гостиницаҕа олоруоҕум. Театр дириэктэрэ киһи ол түҥэтиккэ улахан оруоллааҕа буолуо да, оттон биир үтүө күн директорга ыҥырдылар. Татьяна Романовна Устинова диэн биир кыыс оҕолоох артыыска кэлиэхтээх, кинилэри кытта олордоххуна үчүгэй буолуо. Мин тугу да хоруйдаабатаҕым, саҥата суох Устинованы кэтэһэбин Татьяна Романовна хойутаан кэлбитэ. Арай дьэ Устинова артистка кэлбит диэтилэр. Көрөөт да Татьяна Романовнаны сөбүлээтим эрээри, арай уҥа хараҕа киһи охсубутун курдук күп-күөх күөҕэ соһутта. Тетя Катя тоҕо хараҕа көҕөрбүтүй диэн ыйыппыппар, Ээ, ити Мэҥэ, итинник төрөөбүт диэн холку баҕайытык быһаарда. Татьяна Романовна майгыта үчүгэйинэн куппутун туппута онон эдьиийбитинэн аахтыбыт, аахтыбыт кини биһикки гастролларга ыалга бииргэ түһэн, ардыгар биир ороҥҥо утуйан турарбыт. Биһи кинини убаастаан Романовна диэн ыҥырарбыт. Романовна бэйэтин туһунан күлэ-күлэ кэпсиирэ. Элбэх оҕоттон кини эрэ ордон собус-соҕотоҕун хаалбыт. Дьоно биир көрбүөччүгэ дуу, ойууҥҥа дуу тоҕо оҕо турбатын аны оҕо хаалыа дуо диэн ыйыппыттарыгар онуоха уҥа хараҕар күөх мэҥнээх кыыс төрүөҕэ ол оҕоҕут киһи буолуо диэбит. Онон кини төрөөбүтүгэр дьоно хайдах маанылаан биэбэйдиэхтэрин булбатахтар, аҕата улахан баҕайы кыыһы сүгэ сылдьара үһү. Оннук атааҕа оҕо этим, бэйэтэ бэйэтин сөҕөн сонньуйа кэпсиирэ. Сэттэ кылааһы бүтэрэн Дьокуускайга педтехникум техникумҥа үөрэнэ киирэн баран дьонун, дойдутун ахтан төннөн тахсыбыт. Татьяна Романовна Устинова Арҕаа Хаҥалас улууһугар бастакы Дьөппөҥҥө тохсунньу 14 күнүгэр 1919 сыл күн сирин көрөн дьонун дьоллообут. Кыра эрдэҕинэ сүрдээх иринньэх оҕо эбит. Ол иһин дьоно төһө да тиийиммэт-түгэммэт дьадаҥы ыал буоллаллар, соҕотох кыыстарын баар кыахтарынан иитэн, ол сүгэ сылдьан киһи гыммыттар. Үөрэҕиттэн аккаастанан дойдутугар тахсан прокуратураҕа сэкирэтээринэн үлэҕэ киирбит. Саҥа үлэлээн эрдэҕинэ холкуоһунай театр аһылларыгар талааннаах эдэр ыччаты ыҥыралларын истэн, куоракка киирэн экзамен туттаран Ньурбаҕа барар буолбут. Ити театр 1940 сыл аһыллыбыт. Дьэ Тинталла Романовна артыыс буолан уһун сындалҕаннаах айаннаах гастроллаах көһө сылдьар театр олоҕор киирэн сыралаах үлэтэ саҕаланар. Кини талаанын көрөн хара маҥнайгыттан режиссердар сүрүн оруолларга оонньотон ис кыаҕын арыйан үөрэтэн үчүгэй артыыһы иитэн таһаарбыттара диэн бэлиэтииллэр эбит. Оччотооҕу көс театр гастролларын ылбычча киһи тулуйбат. Сэрии ыарахан сылларыгар атынан, оҕуһунан айаннаан аһыыр-аһаабат аччык сылдьан, кыһыннары-сайыннары тоҥору-хатары тулуйан билиҥҥи курдук элбэх аҕыйах көрөөччүлээх диэн таламастаммакка, үлэ дьоно олорор үүтээнигэр да тыа тыалы-хаары кытта мускуһан, атынан, оҕуһунан, ардыгар сатыылаан тиийэн дьон-сэргэ үөрүүтүн үксэтэллэрэ, ыарахан олохторуттан арыы аралдьытан сырдыгы-сылааһы киллэрэн ааһаллара. Романовна ити кэмнэргэ артыыс быһыытынан ситэн-хотон сыана маастара буолан көрөөччү кутун тутан тутар умнуллубат уобарастары айбыта. Кинини дириҥ ис иэйиилээх, элбэх харах уулаах трагическай артыысканан ааҕаллар. Билиҥҥэ диэри кини Сайсары драмаҕа Сайсарытын, Күкүр Ууска Күннэйин, тапталга Кэтирииһин умнубакка өйдүү сылдьаллар. Татьяна Романовна биһигини кытта тэҥҥэ саҥа театрбыт быыһын Ньурбаҕа аһаспыта. Дипломнай үлэбитигэр тиэриллибит кырыска Сордоҥой оҕонньор Сордоҥой оҕонньор эмээхсинин оонньууругар биһигини кытта дипломнай үлэбитигэр тэҥҥэ үлэлэспиттии туох да ыгыллыыта, ыксаана суох бэркэ бэрт холкутук киирэн хаалбыта. Сыанаҕа өр сыллаах үлэтин уопута биллэрэ. Бэйэтэ да холку киэҥ көҕүстээх уйаҕас дууһалаах киһи. Биһиги эдьиийбит Татьяна Романовна сылайдым-элэйдим, эһинним-быһынным диэн суланар биир тылын истибэтэҕим. Ыарыы, уустугу да буолуохтааҕын курдук холкутук ылынара. Дэриэбинэ быстар уһугар баар ыалга түһэрдэхтэринэ да атыттар курдук чугас түһэриҥ диэн эҥин диэн көрдөспөт этэ. Мин айаҥҥа сылдьан мэлдьи тоҥон тахсарым, оҕо эрдэхпиттэн кыһын илиим тарбахтара тоҥоллорун иһин үтүлүгүм сылааһын батыһан илиибин үөһэ таһааран үтүлүгүм айаҕыттан тута сылдьар идэм улаатан да баран сүппэтэҕэ. Илиим тоҥоро бэрдиттэн үтүлүкпүн айаҕыттан тутарым курдук тута сылдьарым. Оттон Романовна чап-чараас үтүлүгүн итииргээн устан кэбиһэрэ, миэхэ биэрдэҕинэ илиибин сылытарым. Ол курдук кулууптан дьиэбитигэр тиийиэхпитигэр диэри хаста да уларсыһан мин илиибин сылытан биэрэрэ. Кэлин сааһыран баран биирдэ өйдөөбүтүм барахсаным илиитэ ыалдьан умайар эбит. Эдэригэр тоҥмут хаппыт сындалҕаннаах айаннарын хаһан да сылайбатах, сылыйбатах чиҥнээх кулууптар уорааннарын содуллара бас билэр биир хоһо суох кырачаан кыыһын кытта ыал муннуктарынан кыбыллан олорор кыһалҕата кини чэгиэн этин-хаанын айгараттахтара. Хойутаан да буоллар син бас билэр дьиэлэммитэ. Бырбааччы ыал буолан олорорун мэһэйдээмээри ыҥырбытыгар киниэхэ дьукаахтаһан олорботоҕум. Ньурба тымныы бэйэлээх гостиницатыгар олорон эдьиийим сылаас дьиэтигэр кэлэн үүттээх итии, хойуу чэйи иһэн иттэн ыалдьыттаан барарым. Романовна барахсан дьикти минньигэс чэйин куруук ахтабын. Биирдэ күһүн Мархаҕа гастроллуу бардыбыт. Алтынньы ый тыаллаах, тымныы күнүгэр грузовой массыынанан айаннаан тиийдибит. Оо, онно тоҥмуппут хаһан да умнубаппын. Кулууппут оһоҕунан оттуллар эбит, остуорас дьахтар оһох оттон түбүгүрэ сылдьара. Мин тоҥон олох ыалдьан кэллим, оһох аанын аһан онно сыраллан ыскамыайкаҕа сыттым. Романовна ол остуорас дьахтары билэр буолан миигин дьиэтигэр илдьэригэр көрдөстө. Ол артыыска Прибылых Матрена балта эбит. Биир дойдулааҕым. Саха театрын артыыската Прибылых Нестерева Матрена. Хайдах олохтооҕой диэн ахтан ааһарым дуу. Биир хостоох квартираларыгар икки уоллаах кыыс оҕолоро балта Аанчык, быраата Ганя буолан суулаһан олорор эбит этилэрэ. Кэргэнэ Нестерев Егор аҕатын аатын умнубуппун, архитектор. Ордук кэргэнигэр илиитин да тириэрдэр хаҕыс сыһыаннаах киһинэн мин өйбөр хаалбыт. Ол мэлдьи эр киһи илиититтэн эмсэҕэлиир, онно эбии ыарыһах оҕолордоох дьахтар билэр бырааттан ыспыраапка бүлүтүөн ылан дьиэтигэр олороруттан үлэтигэр элбэх проблемалардааҕа. Онон коллективыгар соччо сээн дэппэт эбит этэ. Тоҕо сээн дэппэтин директор Алексей Алексеевич Габышевтан истэрим. Аһары сымнаҕас, өйдөөх, культуралаах Егор Нестеревы кэргэнэ буоратан олорорун курдук кэпсиирин испэр киллэрбэккэ дьиҥ кырдьыгын иһин-таһын билбэккэ сыана быһарын олох сөбүлээбэт этим. Ол ыарахан илии эккэ-хааҥҥа тиийэн киһи көрө сөҕүөх суолун хаалларара. Биирдэ кыайан турбакка сытан абаккатыгар буолаахтыа миэхэ көрдөрөн муҥатыйа ытыы-ытыы кини маннык олохтооҕун ким да билбэтин кэпсээн биэрээхтээбитэ. Дьэ кырдьык, Матрена барахсан кэргэнин аһары таптыыра, Гошатын эрэ өрө тутан олороро, оттон кэргэнин сыһыана киниэхэ хабыр эбит этэ. Ол түгэнтэн ыла сылдьыбатаҕым. Олох хойут олохторо буорайбыт ыал курдук истэн аһарбытым. Уопсайынан даҕаны дьоло суох олохтоох этэ дии саныыбын. Дьэ ол Мотрена балта дьиэтигэр илдьэн, үүт оргута охсон ип-итиилии иһэрдэн үллүйэн сытыаран кэбистэ. Кыраадыһым 39 буолбут баран кэпсээтэҕэ буолуо. Арай утуйа сыттахпына директорбут мууһунан күлтэччи көрөн бэрэбиэркэлии таарыйа буолуо. Тоҕо инньэ диигин диэтэххэ төбөм тымыра кыарыырыттан эбит төбөм чаастатык ыалдьара. Директорым хаабыһап сүгүллэн олорон этэр: «Эрэ суох отуттаах дьахтар ыалдьымына» диэн атаҕастаан сэнээн саҥарарыттан кыһыйарым, хомойорум. Эргэ тахсан да баран ол ыарыым тохтооботоҕо, биэлсэрдээх кэллэ. Укуол оҥорон эмп бөҕөнү иһэрдэн баран бардылар. Киэһэтин ыалдьа-ыалдьа туран үлэбэр бардаҕым дии. Артыыс ыалдьар бырааба суох, коллективын үлэтин тоҕоро көҥүллэммэт диэн үөрэниэхпиттэн сокуоҥҥа суруллубатах театрга эрэ баар кытаанах быраабыла. Онтон ыла ыалдьан нөҥүө сылыгар аҕабын көмө Дойдубар бара сылдьан бэргээн Дьокуускайга балыыһаҕа киирэн хааллым. Өлөр-тиллэр икки ардыгар сыттахпына Татьяна Романовна ыарыылыы кэлбитэ. Оо, онно үөрдүм да этэ, үйэм тухары махтанабын. Оччотооҕу кыһамньылаах быраас Иван Семенович Самсонов баар буолан, миэхэ иккистээн күн сирин көрдөрбүтэ. Миэхэ күүс-көмө буолбут дьоммор быраастарбар махтанабын. Махтанабын. Татьяна Романовна Ньурба театрын сыанатыгар элбэх оруолга оонньообута. Николай Якутскай Төлкө диэн романын Василий Фомин инсценировкалаан Хараҥа түүн испиктээкили туруорбута. Онно Маайалаах Сүөдэр дьиэлэрин уматан өһөөн өһүн өһүөнүн толорор огдооччу эмээхсин оонньообута. Ол кыра сыана этэ буолан баран дьэбир майгылаах эмээхсин дьулаан суол оҥорорун илэ курдук ылынан көрөөччү сөрү диэн сөхпүтэ. Саамай улахан икки оруола Горькай бүтэһиктэр диэн пьесатыгар бастаан Соколова, онтон Софья. Оччолорго мин Софьяны ыал ийэтин уобараһын ситэри арыйбатахпын билинэбин. Зоя Багынанова ыарыһах бөкчүгэр кыыстарын Любаны оонньообута. Зоя Дьокуускайга көһөн Саха театрыгар үлэлии киирбитин кэннэ Зоя Любата миэхэ тиксибитэ. Зоя оруоллара ити курдук миэхэ кэлэн испиттэрэ. Люба оруолун мин табыллыбыт үлэбиттэн биирдэрэ диэн ааҕабын. Ийэ буола илик буоламмын дуу, Софья оруолун ыарырҕатар этим, кыайан оонньоо ботоҕум эрээри, көрөөччүлэр сирбэтэхтэрэ, астыммыттара. Оттон Татьяна Романовна Софьяҕа табыллан оонньуура. Оҕонньорун бардамыттан атаҕастабылыттан дьиэ кэргэнин олоҕо ыһыллан, оҕолорун кэскиллэрэ сарбыллыбыт ийэ эрэйдээх уустук трагическай обраһын ситэрэн-хоторон арыйбыта. Суорун Омоллоон күн күөрэйин иннинэ драматыгар Норо диэн хара няняны оонньообута. Норо политическай хабааннаах уобарас диэххэ сөп. Кини расовай араартааһыны утарар, оҕолорун туһугар ийэлэр түмсэн өлөрүөхсүттэр утары охсуһалларыгар ыҥырар. Дьонноор, икки өлүөхсүттэр манговай мастарын, өлбөт-сүппэт туораахтарын туһунан туойуҥ. Дьонноор, харах уутун киэр анньыҥ, ыллааҥ, икки быраатчааннар дьоллорун туһунан. Оо, өйдөнүҥ эрэ бар дьон, өйдөнүҥ эрэ ийэлэр, өлөрүөхсүт хааннаах илиитин оҕолоргутуттан туора сайыҥ. Туора! Бу маннык тылларынан Татьяна Романовна оҥоһууга ыҥырыыга ыҥырыыта итэҕэтиилээҕэ. Үйэ чиэппэрэ араас элбэх уобараһы айбыта онтон аҕыйаҕы ааттаатахха Кынчыа таба, Иирбит Ньукуус, Елена Николаевна Фадеев Эдэр гвардия, Эмээхсин Бочкарев күн көстүүтэ, Ийэ Гоголев Бүлүү хаайыылаах онтон да атыттар. Саха театрыгар, холкуонай театрга төһөлөөх оруолу айан, билиҥҥэ диэри көрөөччүлэр умнубакка ахталлара саныыллара буолуой. Ньурбаҕа олорон саамай үөрүүлээх күннэрэ диэн соҕотох кыыһа кэргэннэнэн үс оҕолонон, икки кыыс, биир уол сиэннэнэн кырдьар сааһыгар кыыһа Валя күтүөтэллэй, сиэннэрэ Оля, Таня, Кирилл. Сылаас, сымнаҕас сыһыаннарыгар бигэнэн биһиги таптыыр-ытыктыыр киһибит Татьяна Романовна нус-бааччы дьоллоохтук олорбута. Биһиги эдьиийбит сүрдээх кэрэ сэбэрэтэ гримнэннэҕинэ эбии тупсара. Москваттан маҥнай кэлээтин концерпытыгар нүөмэр быһыытынан баал оҥорбуппут. Онно королева Светалаах киирэр. Королева Татьяна Романовна сценаҕа тахсыбытыгар саалаҕа көрөөччү суугунаһа түстэ. Оо, онно Татьяна Романовна кырасыабай да этэ. Киһи барыта бэл кыра оҕолор сөҕө кэрэхсии көрбүттэр. Эчи үчүгэйиин! Нөҥүө күнүгэр Романовна куолутунан Беломор канал Ява бөппүрүөскэтин тарда-тарда театрыгар баран истэҕинэ бэҕэһээ Королева диэн ылынан аҕай көрбүт оҕолор соһуйбуттар. Ох, королева с папиросой диэн сөҕөн чоҕулуччу көрөн туран хаалбыттар. Оо, онно күлүстүбүт да этэ. Романовна королева буолан баран аны Яваҕын уобан уулуссаҕа хаамыма диибин. Кытта кырдьыбыт кыдьыкпын ханнык ыныахпыный, Явабын уобар буоллаҕым дии-дии мичээрдии олороро бу баарга дылы. Ол эрээри онтон ыла уулуссанан баран иһэн табаахтаабат буолбута. Александр Алексеевич күлэн «Хайа Романовна Королева табаххын бырахтыҥ дуо?» диэн ыйытара. Пенсия тахсан баран соҕотох кыыһыгар сиэннэрин көрсөн харайсан күүс-көмө буолаары үлэтиттэн уурайбыта. Күн айа тахсар сиэннэригэр Оляҕа, Таняҕа, Кириллкаҕа ураты тапталын кыһамньытын киһи тылынан ситэрэн эппэт. Кыракый сиэннэрин маанылаан аһатан, маанытык таҥыннаран, уруоктарыгар да бэйэтэ төһөнү билэринэн, сатыырынан көмөлөһөн дьиэ иһинээҕи түбүгү, кыһалҕаны барытын бэйэтигэр ылынан, кыыстаах көтүүтэ холкутук үлэлииллэрин тэрийэрэ. Улахан сиэнэ Оля туйгуннук үөрэнэр буолан эбээ көмөтүгэр улаханнык наадыйбат этэ, оттон тааҥкатыгар эбэтэ аат ааттыырынан ахсааны тарбаҕынан эбэргэ, көҕүрэтэргэ, оннооҕор төгүллүүргэ, түҥэтэргэ үөрэтэ олорор буолара. Инньэ гынан тааҥкатын олох булкуйан кэбиспитин иһин учууталлар Романовна математиканы тарбаҕынан суоттуурга үөрэтимэ, билигин олох атыннык үөрэнэллэр диэн буойбуттар. Тааҥкам кыпкар тарбахтарынан ааҕа суоттуу олорорун көрөн учууталлара миигин үөрэтимэ диэн буойдулар дии-дии күлэ олорор буолааччы. Билигин сиэннэрэ үөрэхтээх үлэһит дьон. Эбэлэрин такайыыта үөрэҕэ таах хаалбатах, бары кини курдук киэҥ, холку, эйэҕэс, сайаҕас, үөрүнньэҥ, мааны майгылаах үтүөкэн ыччат дьон иитиллэн тахсыбыттарыттан киһи эрэ үөрэр. Кэлин куоракка көһөн кэлэн кырдьар сааһыгар толору хааччыллыылаах киэҥ-куоҥ, сылаас, ыраас дьиэҕэ оҕолорун, сиэннэрин кытта сиргэ төрөөн, оҕо дьолун билэн олорбута. Саха сирин уһаты-туора гастролларга сылдьыбыт сирдэрин көрөөччүлэрэ Татьяна Романовна талааныгар сүгүрүйэ, айбыт уобарастарын сүрэхтэригэр-быардарыгар сөҥөрдөн умнубакка илдьэ сырыттахтара. Сорох артыыстар суол сорук оҥостон эккирэтэр ааттарын суолларын ылбатаҕын да иһин, Киһи буолан төрөөбүт үтүө, үрдүк иэскин сиэрдээхтик ситэрэн, бар дьонуҥ, оҕолоруҥ киэҥ туттар улахан үтүөлээх улахан үтүөлээххин. Үтүө киһи кэскиллээх дьоһун олоҕу олорон, 1996 сыл атырдьах ыйын тоҕус күнүгэр орто дойду олоҕуттан бэрт чуумпутук букатыннаахтык барбытыҥ. Ол да буоллар үөһэттэн оҕолоргун араҥаччылыырыҥ, ситиһиилэриттэн астынарыҥ, үөрэриҥ буолуо. Мин дьүөгэ эдьиийим, эн сырдык мөссүөҥҥүн сүрэхпэр илдьэ сылдьабын. Бэйэм курдук көрө сылдьаар диэн миэхэ хаалларбыт бэлэхтэриҥ эйигин куруук санаталлар, умнубаппын, ахтабын. Суос-соҕотох кыыһа баара-суоҕа сүрэҕин чопчута Валентина Васильевна ийэтин туһунан ахтыы суруйбутун киллэрэбин. Устинова Татьяна Романовна, 1919 1996 сыл. Олох хардыыта түргэн да эбит, күнтэн күн ааһан иһэр, сааһыран истэхпит аайы чугас дьоммутун, кинилэр олорон ааспыт олохторун ахтан-санаан кэлэрбит элбиир эбит. Ийэ, Кэрэ да тыл, кырачаан киһиэхэ күн сырдыгын көрдөрбүт, бэйэтин итии тапталын, амарах сыһыанын бэлэхтээбит саамай чугас киһитэ ийэ буолар. Мин ийэм Устинова Татьяна Романовна Хаҥалас улууһун Бастакы Дьөппөн нэһилиэгэр Солдатова Екатерина Григорьевна уонна Устинов Роман Кириллович дьиэ кэргэнигэр кыыдааннаах кыһын саамай ааҥнаан турар кэмигэр тохсунньу 14 күнүгэр 1919 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Дьонум оҕо турбат ыала буолан ийэм тоҕуста төрөөбүтүттэн мин суос-соҕотох тыыннаах хаалбыппын ойуун түстээбит кыыһа дииллэр диэн ийэм кэпсиир буолара. Бу түгэн туспа остуоруйалаах. Уол оҕолоохторо ыараханнык ыалдьыбытыгар ыксаан ойууннаппыттар, ойууннаммыттар. Ойууннары көрүүлэнэн баран хойутаппыккыт, оҕоҕутун кыайан быыһаабатым, оҕото суох ыал буолууһугут. Кэмниэ кэнэҕэс хараҕын үрдүгэр хаппар саҕа хара мэҥнээх кыыс оҕо төрүөҕэ, ол эрэ оҕо эһиэхэ сытыаҕа диэбит. Сыл-хонук ааһан испит, биир кыһын кыыс оҕо төрөөбүт, сэттэ ыйдаах төрөөбүт буолан олус кыра эбит, онон бу барахсан хантан тыыннаах хаалыай диэн буолбут. Куобах түүтүгэр суулаан сытыараллара үһү, саас күн көрөн, халлаан сырдаан түннүк мууһа ууллубутугар көрбүттэрэ татыйаастара мэҥнээх эбит. Оо, били ойууммут түстээбит кыыһа эбит дии дэспиттэр. Дьоно сөҕө-махтайа кыыннаах быһах саҕа этиҥ, сүлүллүбүт солоҥдо саҕа этиҥ диэн туохха да тэҥниэхтэрин билбэтэхтэрин ийэм кэпсиир буолара. Ийэм оҕо сааһын олус кэрэтик саныыра. Миэхэ төрөөбүт түөлбэтин, дьонун-сэргэтин туһунан долгуйа кэпсиирэ. Күүтүүлээх соҕотох оҕо буолан, ийэ-аҕа тапталыгар улааппыт, Аҕам барахсан атаахтатан хойукка дылы сүгэ сылдьаахтыыра, бэйэтин кытта илдьэ сылдьан үлэлиирэ-хамныыра диэн оҕотугар, сиэннэригэр ийэм кэпсиирэ. Сэттэ кылаас үөрэхтэнэн баран дьүөгэтинээн Мотялыын, Матрена Михайловна Скрябина куоракка учуутал үөрэҕэр киирбиттэр. Артыыс буолар анала тардан эбитэ дуу дьонун ахтан дойдутугар төннөн тахсыбыт. Оскуолаҕа үөрэммит сылларыгар ырыа-музыка куруһугар дьарыктаммытын туоһулуур хаартыска биһиги дьиэ кэргэн альбомугар билигин да баар. Искусство эйгэтигэр диэн коммунизм суола хаһыакка 1990 сыл сэтинньи 22 күнүгэр тахсыбыт ахтыытыгар ийэм хайдах артыыс идэтин талбытын туһунан бу курдук суруйбут. Оҕо сырыттахпына биһиги түөлбэбитигэр хам-түм Мэҥэ Хаҥалас киинигэр Майаҕа тэриллибит бастакы колхознай театр гастроллаан ааһара. Кинилэр туруорар спектаклларын аһары сөҕө, Сөбүлүү көрөрбүт. Артыыстары киһиттэн уратылаах уһулуччу дьоҕурдаах дьон курдук саныырбыт. Оччолорго оскуоланы бүтэрдэхпитинэ хайаан да артыыс буолар ыра санаалааҕым. Сэттис кылааһа 1937-38 үөрэх дьылыгар бүтэрэн баран төрөөбүт Орджоникидзевскай оройуоммар Покровскайга прокуратураҕа секретарынан үлэлээбитим. Ол саас Ньурбаҕа иккис колхознай театр аһыллар, онно киирэн туттарсыҥ диэн биллэрии тарҕаммыта. Баҕа санаабынан артыыс идэтигэр туттарсан сөбүлэтэн практикан артистканан ылыллан үлэлэһэн барбытым. Саҥа тэриллэр театр директорынан М.А. Решетников, режиссерунан М.Д. Марк Дмитриевич Слепцов үлэлээбиттэр. Бастаан туруоруллубут спектаклынан Николай Слепцов Туобулаахап Селькор Сэмэн пьесата буолбут, онно кини Таня оруолун толорбут. Ийэм ахтыытыгар суруйарынан өйбөр ордук иккис спектакль хатанан хаалбыт. Олох уопута суох Оҕотук кыыска режиссер Марк Дмитриевич Киирик кэргэнэ Сүөкүлэ оруолун сүктэрбитэ. Кырдьыга баара театр сыанатыгар урукку өттүгэр биир хардыыны дьоһуннаан оҥоро илик киһи улаханнык ыарырҕаппытым, киэптэппитим. Айымньы геройун эттээн-сииннээн образ оҥорон сыанаҕа таһаарар иһин Марк Дмитриевич миигин кытта элбэхтик сыралаһан үлэлээбитэ тиһэҕэр атын уопуттаах артыыстартан наһаа туора көстүбэт гына оҥорон чочуйан дьон иннигэр таһаарбыта. Онон аан бастаан театр азбукатын үөрэппит сыанаҕа маҥнайгы хардыыны Оҥорторбут режиссербар билигин РСФСР уонна Саха сирин народнай артыыһа Марк Дмитриевич Слепцовка истиҥник махтана саныыбын. Сэрии сылларыгар бу театрга Саха театрыттан режиссер К.Г. Гоголев, артыыс П.И. Васильев режиссер быһыытынан үлэлээбиттэр. Онно ийэм К.Г. Гоголев туруортаабыт С. Ефремов ини-биитигэр Балбаара эмээхсини, Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхооту Уйаарыма Куону, Корнейчук Платон Кречетыгар Платон ийэтэ Мария Тарасовнаны ис сүрэҕиттэн сөбүлээн ылынан оонньообут. П. Васильев режиссерга Суорун Омоллоон Сайсары драматыгар Сайсары эмээхсини, Лампа Сопрунов олох дьэбэрэтигэр Киҥиир дьахтар Маайа, Николай Островскай Алтан биир хачата суох эмискэ байбыт драматыгар Мария Тихоновна Крутицкая оруолларын элбэхтик сыралаһан үлэлээн сыанаҕа таһаартаан дьон-сэргэ кэрэхсэбилин ылбыт. Биллиилээх культура үлэһитэ Ксенофонт Дмитриевич Уткин 1980 сыл «Коммунизм суола» хаһыакка «Умнуллубат сыллар» диэн төбөлөөх ыстатыйатыгар Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар советскай патриотизмы, пролетарскай интернационализмы иитиигэ театр сүҥкэн кылаатын туһунан кэпсэммитэ. Итиннэ искусство бу учреждениетин бигэ тирэҕин олохтоох бастакы көлүөнэ артыыстартан биирдэстэрэ Татьяна Романовна Устинова туһунан истинник итиитик этиллибитэ. Татьяна Романовна сэрии ыар сылларыгар туруоруллубут пьесаларга сүрүн оруоллары өрө көтөҕүллүүлээхтик толорбутун туһунан бэлиэтэммитэ. Ньурбатааҕы иккис государственнай колхознай театр коллектива сэрии сылларыгар элбэх ыарахаттары көрүстэр да, тыа сирин колхозтаахтарын сүргэлэрин көтөҕөргө профессиональнай искусствоны билсиһиннэрэргэ бэриниилээхтик үлэлээбитэ биллэр. 1905 1966 сыл сыллар ийэм Саха государственнай музыкальнай драматическай театрыгар үлэлээбитэ. Ол кэмҥэ режиссердарынан С.А. Григорьев, В.В. Местников, А. Федоров художниктарынан Г.М. Туралысов и П. Винокуров үлэлээбиттэр. Бу сылларга айбыт образтара Дмитрий Конович Сивцев Суорун Омоллоон Күкүр Уус Күннэй Суорун Омоллоон Сайсартыгар Сайсары, Ньургун Боотур Туйаары Макуо, Софронов Алампа Таптал Кэтириис, Тимофей Сметанин Лоокутун Ньургуһун Ньургуһун, Михаил Доҕордуров аймалҕаныгар Татыйаас, Вильям Шекспир Атылла Эмилия, Максим Горький, Егор Булычев уонна да атыттар Варварас, Алампа Сорунов дьадаҥы дьаакыбыгар Хобороос, Погодин үһүс өрөгөйдөөх Мария Ильинична уонна да атыттар. Устинова Татьяна Романовна 1966 сылтан сынньалаҥҥа тахсыар диэри Ньурбатааҕы государственнай көс передвижной драматическай театрга үлэлээбитэ. Режиссердарынан Василий Фомин, Спартак Иванович Слепцов үлэлээбиттэрэ. Ксенофонт Дмитриевич Уткин Үһүгэн көс театрда диэн кинигэтигэр Суорун Омоллоон драматургиятыгар Ньурба театрын элбэх артыыстара иитиллэн тахсыбыттара. Олортон биирдэстэрэ көрөөччү дириҥ истиҥ ытыктабылынан бэлиэтэммит артыыска Татьяна Романовна Устинова буолар. Устинова Сайсарыттын Ньурба олохтоохторо эрэ буолбакка, Бүлүү сүнньэ бүтүннүү сөбүлээбитэ. Ньурба театрын сыанатыгар Николай Якутскай «Төлкө» диэн романынан турбут «Хараҥа түүн» драматыгар Огдооччуйа, Максим Горький «Бүтэһиктэр» пьесатыгар Софья, Дмитрий Конович Сивцев Суорун Омоллоон «Күн күөрэйининэн» Норо, Александр Фадеев «Эдэр гвардия», Елена Николаева, Иван Бочкарев «Күн көстүүтэ эмээхсин», Юмагулов, Неркес Зумрат, Иван Алексеев Бүлүү хаайылаҕа ийэ оруолларын айымньылаахтык толорбута. Устинова Татьяна Романовна үлэ тыыл бэтэрээнэ 1991-95 сыллар Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии кэмигэр килбиэннээх үлэтин иһин мэтээлинэн Саха АССР Верховнай Советын Президиумун бочуотунан бочуотунай грамоталарынан наҕараадаламмыта. Бииргэ үлэлээбит коллегата биһиги дьиэ кэргэн олус убаастыыр киһитэ, Саха Республикатын уонна Россия үтүөлээх артыыһа Петр Николаев Татыйаас талбыт сулуһа диэн 1994 сыл ыам ыйын икки күнүгэр Сахаада хаһыакка тахсыбыт ыстатыйатыгар эппитини, кини олоҕор булбут сулуһа айар үлэ сулуһа. Баҕар, айар үлэ сулуһа кинини бэйэтэ булбута буолаарай? Татьяна Романова Устинова киһи быһыытынан олоҕор да, үлэтигэр да дьон-сэргэ ытыктабылын дириҥник иҥэриммит киэҥ көҕүстээх наҕыл, сырдык майгылаах ийэ, эбэ. Күндүтүк саныыр киһибит ийэм, эбэбит бэйэтэ этэринии дьоллоох киһи. Кини дьоло айылҕаттан бэриллибит талааныгар олоҕун анаабыт бэриниилээхтик, айымньылаахтык үлэлээбит идэтигэр, тапталлаах уонна кинини дириҥник убаастыыр таптыыр оҕотугар, сиэннэригэр. Хос эбэлэрин туйаҕын хатаран сиэннэрэ ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр, оҕо, эдэр ыччат коллективтарыгар кыттан элбэхтик сыанаҕа кыттахсаллар. Ийэм барахсан күндү эбээбит дууһатын сылааһа биһиги сүрэхпитигэр мэлдьитин баар. Валентина Васильевна Устинова Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, педагогическай үлэ ветерана. Инники эппитим курдук директор Александр Алексеевич Габышев урут театр эйгэтигэр үлэлээбит театрга дууһаларынан ылларбыт дьону талан үлэлэппитэ. Ол курдук Үөһээ Бүлүү Ороһутугар олорор биһиги саастыыбыт Дмитрий Егорович Иванову дьиэ кэргэнинээн көһөрөн аҕалбыта. Дмитрий Егорович саҥа коллективка уопсай тылы булан бэрт түргэнник бэйэ киһитэ буола охсубута. Биһиги кинини бэйэбит үөлээннээхпитин убаастаан Миитэрэй диирбит. Миитэрэй Хаҥалас улууһугар иккис Маалтааныга 1936 сыллаахха төрөөбүт 21 сааһыттан театральнай олоҕун саҕалаабыт Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Саха государственнай музыкальнай-драматическай театрыгар Дьокуускайдааҕы радиокомитекка хор ырыаһытынан үлэлээбит. 1958 сыл Үөһээ Бүлүүгэ народнай драматическай театр аһыллан, онно артыыс буолар уонна ол театр сабыллыар диэри үлэлиир. Үөһээ Бүлүүгэ Ороһуга уус-уран салайааччынан директорынан сылдьыбыт. Биһиги саҥа театры аһарбытыгар 1966 сыл га кэлэн артыыһынан үлэҕэ киирбитэ уонна 16 сыл устата солбуллубат профсоюз председателэ улахан эппиэтинэстээх ыарахаттардаах түбүктээх гастрольнай биригээдэ салайааччыта. Уһун сындалҕаннаах айаҥҥа артыыс сынньалаҥнык сылдьарын тэрийии, түһэр сирбит, үлэлиир кулууптарбыт, айанныыр автобуспут барыта кэмигэр дьаһаллан тэриллэн иһэрэ салайааччыттан тутулуктаах. Директор Александр Алексеевич илдьэ сылдьар пьесаларбытын декорациятын массыынаҕа хаарты курдук сааһылаан биэрэрэ, таах мээнэ тиэйдэххэ массыынаҕа баппат улахан элбэх декорациялаах буолааччыбыт. Дьэ ол таһаҕас тиэллиитин сатабылын уруулун Александр Алексеевичтан Миитэрэй туппута. Илдьэ сылдьар испиктээкилбит, концерпыт бэйэбит тус таһаҕаспыт олус элбэх буолааччы. Оннооҕор ону саас-сааһынан бардын дьаарыстаан массыынаҕа тиэйиини Миитэрэй бэйэтэ дьаһайара. Оччоҕо хайдахтаах да куһаҕан суолга ыһыллыбакка-тоҕуллубакка тиийиэхтээх сиригэр тиийэрэ. Түптээн көрүнэр да солото суох мэлдьи айаҥҥа сылдьар театр автобуһа дьанара үгүс буолара. Ону дэриэбинэҕэ тиийээт да сүүрэн-көтөн тойону-хотуну ордорбокко кэрийэн үлэҕэр боростуой тахсыбатын туһугар көрдөһөн ааттаан икки хонукка автобуһуҥ турарыгар гараж хантан эрэ саппаас чаас булан булан оҥорторо охсуу, бензин куттары барыта Миитэрэйтэн тутулуктааҕа. Оччолорго ити билигин ыһылла сытар автозапчасть диэн маҕаһыыннарын, шиномонтаж диэннэрин түүлгэр да көрбөт тэрилтэлэриҥ. Дмитрий Иванову Саха сиригэр билбэт саха киһитэ суох. Кини олохтоох, ылыннарыылаах кэпсэтиитэ дьиҥнээх, дьоҥҥо-сэргэҕэ аптарытыата, биһиги уһун-киэҥ гастролларбытын үүннээн-тэһииннээн илдьэ сылдьыыта барыта кини театр артыыстара дьиҥ сүрэҕинэн таптыырыттан, ытыктыырыттан, айыыларынан. Айыллан артыыс буолан төрөөбүтүттэн. Дмитрий куруук ыллаан доллоһута сылдьааччы, концерка патриотическай ырыаларга табыллан ыллыыра. Биирдэ Сунтаар Тойбохойугар кэллибит кулууп суох, таҥара дьиэтин кулууп, хонтуора оҥостон олороллоро. Оҕолоро күнүс концерт көрдөрөр буоллубут оҕолорго. Кыараҕас саала иһэ ыы-быччар, муостаҕа кыһыл хортуускун кутан кэбиспит курдук оҕо сирэйэ кытаран олорор. Сыана анныгар детсад, Кыра кылаас оҕолоро кэннигэр улахан кылаастар лыык курдук симиллибиттэр, тахсар да киирэр да быыс хайаҕас суох. Концерпыт буолан икки аҥаар чаас устата барыахтаах оччо уһун концерка ыга симсибит кырачааны дэлби тиритэн сылайан утатан ыксаан ытаһыы-соҥоһуу оҥой-соҥой көрүү-истии баһаамнаата. Концерт бүтүүтэ сыана иннигэр саала муостатыгар чалбах да халыйара ханна барыай. Оттон улахан өрүөллэрбит артыыһы тыыннаах киһи дии санаабаттара дуу, арагаайканан ытыалаан куһурҕаталлар. Дьон оннук түгэҥҥэ Миитэрэй 1904 1 4 5 диэн патриотическай ырыатын ыллаан саҕалыыр. Оҕолорбут айдаан бөҕө истэр диэн суох. Миитэрэй проигрыш кэмигэр сыана кэмигэр кэлэр «Тохтооҥ эрэ бу» диэн буойар уонна музыкатын куоттарбакка оннугар төннөн «Тыыннаахтар умнубат сыллаһара» салгыы ыллаан доллоһута. Итини барытын кулиса быыһыттан көрөргө күлүүлээх да кыһыылаах да буолара. Сылы сылынан кэриэтэ сындалҕаннаах айаммытыгар сылааттан аралдьыйа түһэр араас көрдөөх түгэннэр элбэх буолааччылар. Миитэрэй Ньурба театрыгар араас оруолларга оонньоон бэйэтин айылҕаттан талаанын эбии сайыннарбыта, көрөөччү биһирэбилин ылбыта, куттарын туппута. Башкир драматура Имшат Юмагулов Нэркэс диэн пьесатыгар баттыгастаах хабыр Синтимир Бей баһылык уобараһын айбыта. Көҥүлүн күөмчүлэппит кытаанах өс санааны синтимиир бииргэ иҥэрэн сылдьар кырдьаҕас бөкчөөр кулут дьахтары мин оонньообутум. Бастакы сцена икки өстөөх дьон утарыта көрсөн хапсыһыыларыгар синтимиир бий баһылыыр, сэниир көрүүтэ, ол эрээри ханна эрэ кэтэҕэр толло саныырын саһыара сылдьар чахчы даҕаны өтө көстөрө. Оттон мин партнер быһыытынан кинини сөҕө ылынарым уонна мин Сумрааты оонньуурбар ол көмөлөһөрө. Киргиз драматура Тайбаев, Тайбаев Москваттан кийиит комедиятыгар дьиэ кэргэн аҕатын Эргэһи оонньообута. Манна кини өс киирбэх, кэргэнэ тугу этэринэн сылдьар, барытыгар сөпсөһөн элэс, элэс-мэлэс көрбүт, мэтэллибит киһини оонньоон бэртээхэй комедийнай артыыс буоларын көрдөрбүтэ. Көрөөччүлэрин бэркэ диэн күллэртээбитэ. Отучча сыл театрга үлэлээбитин тухары мин солбуллубат партнерум Миитэрэй этэ. Биллэр-көстөр кырдьаҕас көлүөнэ артыыстара кинини Кини айылҕа биэрбит талаанынан тэҥҥэ турар улахан кыахтаах артыыс Миитэрэй артыыс быһыытынан үгүстэртэн ураты үчүгэй хаачыстыбатынан партнердарын сүбэтин туох да иэҕэ-чуоҕа суох истиҥник ылынара уонна ону таба туһанара буолар. Ордук санааһын диэн түктэри быһыы киниэхэ сыстыбатах киһитэ. Ол да иһин ханна баҕарар, хаһан баҕарар улаханнык ытыктабылынан туһанара. Миитэрэй оонньообут оруолларын санатар буоллахха манныктар. Фридрих Шиллер таптал уонна уодаһын президент Вон фон Вольф, Михаил Шолохов тиэриллибит кырыгар Островнов, Иршат Юмагулов Нэркэс Синтимирбий, Нгуляев Саллаат уонна Ньургуһун Дмитрий Федоров, Устаах Избеков Сыгый Кырнаастыгар Дуодаан Хара, Иван Алексеев Бүлүү хаайыылааҕар Егор Хампахов, Алампа Софронов олох оонньуура, кууһума, онтон да атын баам элбэх умнуллубат образтары айбыта. Дьэ ити курдук артыыс Дмитрий Иванов драматическай да комическай да оруолларын көрбүт ыллаан доллоһутар патриотическай ырыаларын истибит саха тыллаах умнубата чахчы. Дмитрий Иваны бэйэтэ талан ылбыт идэтинэн үлэлээбит. Үлэтэ Саха культурата искусствота сайдарыгар киллэрбит үтүө кылаатынан билиниллэн, үрдүктүк сыаналаммыта. 1990 сыл Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын бочуоттаах аатын ылбыта. Биһиги көлүөнэ үлэлээн ааспыт кэммит барыта эриэ-дэхси буолбатаҕа. Миитэрэй культура искусствотыгар искусство эйгэтигэр түөрт тахса сыллаах үлэтэ Саха сирин бары улуустарынан биири да ордорбокко сындалҕаннаах уһун айаннары кэһэттэрии, испиктээкиллэргэ сүрүн оруоллар, концертарга ыллааһын, этэргэ дылы Этэргэ судургу курдук да айылҕаттан мындыр өйүгэр көнө, сайаҕас майгытыгар хас киһи санаатын табыытыгар онтон да атын дьоҥҥо ытыктанар үтүө хаачыстыбаларыгар тирэҕирбит буолуохтаах. Аймах билэ дьонугар дьиэ кэргэнигэр ордук олоҕун аҥаарыгар кэргэнигэр Ася ураты истиҥ сыһыанынан халыҥ хахха суон дурда буолар ыал маанылааҕа аҕата. Асялаах Миитэрэй Үөһээ Бүлүү норуотунай театрыгар үлэлии сылдьаннар бэйэ-бэйэлэрин сөбүлэһэн тапталларын холбоон уруу тэрийэн ыал буолаллар. Народнай театр сабыллыбытын кэннэ Анисия төрөппүттэрин кытта Ороһуга олороллор, Миитэрэй Ороһу кулуубугар үлэлиир. Ньурба театрыгар Ася бастаан контролердаабыта, онтон костюмернай цехха үлэлээбитэ. Тетя Катялаах Дьокуускайга көспүттэрин кэннэ пенсияҕа тахсыар диэри парикмахерынан үлэлээбитэ. Театр бары үлэһиттэрин курдук гастролларга да сылдьара, уһун айаҥҥа бардахтарына үс оҕолоро бэйэлэрэ хаалаллара, бур-бур-буруо таһаарынан дьоннорун суохтаппакка үөрэнэллэрэ, олороллоро. Билигин кыргыттара уоллара оҕолоох, уруулаах ыаллар. Ася бэйэтэ Үөһээ Бүлүүгэ кыра кыыһынаан Пашалыын олороллор. Улахан кыыстара Марина Дьокуускайга олорор. Уоллара Ганя үйэтин ийэтин уутааҕы күлүгэ билигин даҕаны Ньурбаттан Ньурбатын театрыгар үлэлии сылдьар. Аҕаларыгар анаан ахтыы кинигэ таһаартардылар, онон Анисия Гаврильевна оҕолорун кытта тапталлаах аҕаларын аатын үйэтитэн саха дьонугар артыыс Дмитрий Иванов туһунан кинигэни бэлэх ууннулар. Оҕолоро аҕаларынан, сиэннэрэ эһэлэринэн киэн тутта көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэпсии, үйэтитэ туруохтара. Хоту оройуоннарга гастроллар. Сылга 365 хонук баар буоллаҕына биһиги күһүс хонугун гастролга сылдьарбыт. Маҥнайгы сылларбытыгар өйдүүбүн ээ. Өлөөн оройуонуттан саҕалаан Эдьигээн, Орто Халыма, Абый оройуоннарын барытын кэрийэн бүтэрэн Хаандыгаҕа кэлэн киэһэ чалбах үрдүгэр түспүппүт. Уруккута байыаннай порт эбит, онон бөһүөлэктэн аҕыс көс ыраах турар дииллэрэ. Хараҥа буолан оччо туох да чуолкайдык көстүбэт, арай суол икки өттүнэн уу ыһыллан олорор, ити муус устар ый саҕаланыыта суол сабыллара чугаһаан турар кэмэ. Ити саҕана Петросян кэргэнинээн Ригаттан сылдьар Спидола музыкальнай ансаамбыл гастроллаан көрүлээн ааспыттар. Ол иһин буоллаҕа, артыыстары гостиницаҕа түһэрбэппит диэбиттэр. Онон культура отделыттан сылдьар дьахтар комсомол слетугар хоту командировкаҕа сылдьыбыт комсомолецтар диэн этэн гостиницаҕа түһэттэрдэ. Кып-кыра хоско матараастары сиргэ бырахпыттарыгар сылбах курдук сытан утуйан турдубут. Сарсыныгар Кириэс Халдьаайыга бараары музыкальнай оскуола таһыгар автобус кэтэһэн турдахпытына лесорубы приехали дии-дии ааһаллар. Биһиги кыһыҥҥы таҥаһынан унтуулаах, хаатыҥкалаах, куобах бэргэһэлээх сылдьабыт маннаҕа дьон сааскалыы таҥныбыттар этэ. Үйэтин тухары театрга суоппардаабыт Арамаан биһиги театрбытыгар анаммыт сабыс-саҥа автобуһу Кириэс Халдьаайыга аҕалбыта. Оо, онно үөрүү-көтүү бөҕө буолбуппут. Анал сидиэнньэлэргэ олорон айанныыбыт үчүгэйэ бэрдэ. Тааттаҕа тиийэрбитигэр олох улахан ириэрии буолла. Таатта, Уус Алдан, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас оройуоннарын суол таһынааҕы дэриэбинэлэригэр оонньуу-оонньуу айаннаан Дьокуускайбытыгар муус устар 15 чыһылатыгар дьэ тиийдибит. Салгыы Ньурбабыт диэки астара турдубут. Оччолорго суол оҥоһуута суоҕа, Автобуспут бадарааҥҥа батылыннаҕына бары түһэн кыргыттар инниттэн быалаан соһон, уолаттар кэнниттэн анньан айанныыбыт. Эдэрбит бэрт буолан ону эрэй-муҥ, кыһалҕа ыарахан курдук санаабакка, хата үөрэ-көтө күлсэ-үөрэ айанныыр да эбиппит. Саҥаттан саҥа сирдэри көрөр-билэр ураты кэрэлээх, сылайбыттыы элэйбити сэргэхситэр сүрдээх интэриэһинэй түгэннэрдээх этэ. Суоппар Арамааммыт олох ас суоппар этэ киниэхэ куһаҕан суол диэн суох курдуга, автобуһунан олус үчүгэйдик ыытара. Кими да кытта кыыһырса сылдьыбат көнө, аккуратнай, суоппар диэтэххэ мэлдьи ыраас, оннооҕор арыт аһаан кэбиһэн бүдүрүйэн тас таҥаһынан мап-маҥан утуйар таҥаһыгар сууллан түһэн утуйара да син биир хаһан да киртийбэт муус маҥан таҥастаах буолара. Биирдэ Бүлүү кулуубугар Арамааммыт утуйа сыттаҕына биһиги гримнэнэ олорон дьээбэлэниэх санаабыт киирэн ыйыттыбыт «Арамаан, кими таптыыгын?» Өрүүнэни киһибит утуйа сытан хап-сабар хардарар. Арамаан, ийэлэҥ чыпчахайдаах иһэр диэбиппитигэр киһибит түргэн үлүгэрдик ойон турда, ийэлэ диэн кини кэргэнэ. Ханна-ханна дии-дии тула көрүнэр. Биһи күлсүү бөҕө. Акаары оҕолор киһини күлүү гыналлар диэт, хат утуйар. Атына эбитэ буоллар кыыһырыа этэ. Арамаан наһаа сымнаҕас, ол аайы кыһаммат. Арыт Ромаммы холуочук айанныыр, оччоҕо Романовна автобус иһигэр олорор эрэ, утары массыына аастаҕына куттанан һуук диэн аһаран биэрэ олорор буолара. Ону билигин да санаатахпына сонньуйабын. Оттон тетя Катя Роман холуочуйдаҕына массыынатын өссө үчүгэйдик ыытааччы диэн Романовнаны сөхтөрөрө. Роман барахсан соҕурууттан поеһынан саҥа массыына ыла бара сылдьан, массыыналар баайыллан турар тростарын түүн буолан көрбөккө иҥнэн охтон, поезка киирэн биэрэн суорума суолламмытын истэн соһуйбуппут, аһыйбыппыт. Кини кэнниттэн төһөлөөх суоппар кэлэн театрга үлэлээн ааспыта буолуой, хамнаһа кыра, условията куһаҕан диэн уһуннук үлэлээбэттэр этэ. Арай Арамаан кэргэнин быраатын Сеня Станиславскай үөрэппитэ. Театр диэн баран муннукка атаабыт суоппар буолбута. Сеня театртан атын тэрилтэҕэ үлэлии бардаҕына да тэһийбэккэ төннөн кэлэрэ. Ол курдук эдэриттэн үлэлээбит буолан театрга киниэхэ дьиэтэ, артыыстар доҕотторо, атастара, убайдара, эдьиийдэрэ курдуга. Биһиги да киниэхэ оннук сыһыаннаһарбыт. Сеня билигин сынньалаҥҥа олорор, Сылаалаах сындалҕаннаах мүччүргэннээх даҕаны уһун айаннаах сырыылаах көлүөһэ үрдүгэр олохтоох көһө сылдьар театр көс артыыстара уонунан тыһыынча көһөнөн тайаан сытар Сахабыт сирин бары улуустарын биирин да хаалларбакка кэрийэн көрөөччү биһирэбилин ылан ханна баҕарар күүтүүлээх күндү ыалдьыт буолар Ньурбам театра күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии-хамсыы сылдьар. Алта уонус сылларга тыа кулууптара бары оһоҕунан оттуллан сылытынар этилэр. Артыыстар кэлэллэр диэн буолла да, дьээ, Оһохторун оттон оттоллоро. Ардыгар тыбыс-тымныы кулуп сылыйан быстыбакка, угаардары сабан кэбиһэллэрэ да ханна барыай. Тыбыс-тымныыга кулиса кэннигэр директорбут тулууп уурара хаатыҥкаларбытын бэлэмнээччибит сыанаҕа сайыны, куйааһы, тыынын бурҕайа сылдьан чап-чараас таҥастаах оонньуугун кулиса быыһыгар таҕыстаххына атаххын хаатыҥкаҕар батарбаттыы охсоот, тулууп бүрүнэн ип-ибигирэс буола тоҥмут илиигин атаххын сылыта сатыыгын. Онтон эмиэ барытын уста охсоот сыанаҕа ойон киирэн куйаас сайын оонньоон бараҕын. Оттон оруолунан өлөн муостаҕа сытар Валя төһө тоҥоро буолуой? Оройуон киинин кулууптара батареянан ититиллэр ааттаахтар да, ааттаахтара да сорох кулууптарга буочукалаах уу лөглөччү тоҥон турар буолара. Сорохтор чохторо, мастара кырыымчык, сорохтор системалар сатаан таҥыллыбатах эбэтэр аһаан кэбиһэн аанньа оттубатах кочегардаах буолан иһэллэрэ. Ардыгар батарея тоҕо баран уу тохтон муус булгунньах таһыгар олорон гиримнэнэҕин, таҥнаҕын. Унньуктаах уһун айаҥҥа биирдэ эмэ сылаас кулуупка тиийдэххинэ, дьэ ол буолар улахан дьол, сылаас кулууп. Сылаас кулууп барахсан бырааһынньык курдук. Дьэ онно санаан кэлэн, итийэн-кутуйан дуоһуйа оонньуугун. Хоту оройуоннарга гастроллартан мин өйбөр кыстатыам хаалбыт. Жиганскайтан 15 мүнүүтэ көтөн үрэх сыһыытыгар түстүбүт дэриэбинэбит дьиэлэрэ сыыр үрдүгэр биир уулуссанан кэчигэрэспиттэр. Бастакы дьиэбит сиргэ тимирбиккэ дылы эргэ дьиэ маҕаһыын эбит. Маҕаһыыҥҥа ойон киирбиппит соҕотох лаампа имик-симик кылайар, дьахтардаах эр киһи баалларыттан хайата атыыһыта биллибэт, кыратык аһаабыттар бадахтаах маҕаһыыммытыгар туох табаар баара оччо биллибэт, күөдэл курдук бэрээдэгэ суох чөмөхтөнө сытар да буоллар. Баайыы шерсть таҥаһы булан атыыластыбыт, интернакка түһэрдилэр, ороннорбут кыра оҕо оронноро дэриэбинэ дьоно Бырааһынньыктара буолан оонньуубутугар кэллилэр эрээри утуйа олорор курдуктар. Тиэриллибит кырыс курдук интэриэһинэй испиктээкили көрө олорон саалаттан туох да сэҥээрии суох арай муннук диэкиттэн «Һокка!» диэн саҥа иһиллэр. Онуоха Миитэрэй Уйбанов «Чэ-чэ, уобарас айабыт иҥин диэмэҥ, оонньоон биллэргэтэн иһиҥ» диэн көрдөөх күлсүүнү таһаарда. Кыдьык даҕаны тугу өйдүөхтэрин диэх курдук. Онуоха эбии угаардары сабыллыбыт оһох баарын биллэриэх курдук буолла. Нөҥүө күнүгэр бу туох олохтоох дьон эбиттэрий диэн Валя мин Үөһүспүт кимин умнубуппун буолан саамай үчүгэй ыстаабаннаах дьиэҕэ киирдибит, аһаабыт-сиэбит дьон онно-манна сыталларын көрөн төттөрү таҕыстыбыт. Романовна гастрольга кассирдыыр этэ, харчылаах суумкатын мин сыттыгым анныгар угара. Александр Алексеевич ону көрөн, «Ити Ритаттан уорбаттара буолуо диэн харабыллатаҕын дуо?» диэбитигэр Романовна, «Оттон боруобалаан ылан көр ээ» диэбит. Арай биирдэ күнүс утуйа сыттахпына ким эрэ үөмэн хабарҕабар түһээри иһэр хаһыытыы түһээт тэптэйим Ойон турдум, сыттыгым анныттан харчылаах суумкабын ылаары үөмэн испит Александр Алексеевич бэйэтэ соһуйан бэйэлээх бэйэтин реквизитин саба туппутунан куотан биэрдэ. Айыккабын оҕолор Татьяна Романовна үчүгэй күлүүстээҕэр дьэ эрэллээх харабылы булбут, диэтэ Александр Алексеевич хата күлсүүбэҕэ күөдьүйдэ. Тоҕо эбитэ буолла олус сэргэхтик утуйарым дуу, бэйэм даҕаны билбэппин. Иккис күммүтүгэр концертаатыбыт, Кыстатыамтан сэдиптээн хоту дойдулар бары маннык олороллоро буолуо диэн санаабыт түһүөх курдук буолла ити бырааһынньыктыыллара диэн эр дьон сыл аҥаарын быһа тыаҕа бултаан баран дьиэлэригэр кэллэхтэринэ дэриэбинэ бүтүннүү кинилэри кытта бырааһынньыктыыллар эбит. Дьэ ол кэнниттэн хомунан эмиэ сыл аҥаара бултуу бараллар үһү. Хата Орто Халымаҕа тиийбиппит олох атын хартыына. Дьоно-сэргэтэ эйэҕэстэрин, олоруулара ырааһын көрүөҥ этэ. Биһиги хаһан да бу быһа ааспат кэлбит дэриэбинэбит аайы баар маҕаһыыҥҥа киирэн турдахпытына, баһыттан атаҕар диэри таба таҥастаах оҕонньор «Хантан кэлбит кыылларгытый?» диэн биһигини улаханнык соһутта. «Кыыллар буолбатахпыт, дьоннорбут» дэһэбит. «Ээ, дойду сирин кыыллара эбиттэр» диэн бэйэ Бэйэтэ бэйэтигэр быһааран кэбистэ. Маҕаһыыннара баайа сүрдээх, остолобуойдарыгар үүт аһылык дэлэй арааһа баар. Оччолорго соҕурууттан быһа хааччыллан олороллор этэ. Биһиги сөхтө биһигини сөхтөрбүттэрэ диэн маҕаһыыннара боростуой күлүүһүнэн суолтатыгар эрэ хатанара, пуортарыгар балык бөҕө эмиэ суолтатыгар эрэ бириһиэнинэн сабыллан кыстанан турара. Ыттара да сиэбэт. Кирпииччэ суоҕа дуу? Оһохторун буочукалары холбоон оҥостор эбиттэр. Отуннахтарына буочука кытаран тахсан иппитии буолара, ол курдук түргэнник маһа бүттэ да тымныйара. Бэйэлэрэ үөрэнэн хаалан кыһаллыбаттар, бэл кыра оҕолору тоҥон кыҥкыйдаабаттар. Саамай дьиктитэ оттон оттор мастарын, иһэр ууларын дьахталлар хааччыйар эбиттэр. Эр киһи дьиэ үлэтигэр кыһаммат, от-мас булар эбээһинэс кинилэргэ суох. Эр киһи дьиэтин таһыгар мас мастыы турар буоллаҕына ити дьахтара кыаммат буолан кэргэнигэр маһын мастатар диэн ол дьахтар дэриэбинэҕэ сииги Сиигэ, одууга, күлүүгэ барар үһү. Орто Халыма кытыы дэриэбинэтигэр эбээххэ икки күн оонньоотубут биһиги түспүт ыалбыт ийэтэ сэрэтэр ити Муоча кыыс ылыгас сэрэниҥ диир. Сүүрэ-көтө сэрбэкэччийэ сылдьар сытыы-хотуу уончалаах кырачаан Муочаны геологтарга үлэлиир рабочайдар буолуохтара кыра чуолҕан түннүгүнэн киллэрэн арыгылларбыттар. Таах сытары да туора киһи киэнин да ыйытыга суох ылбат үгэстээх хоту дойду чиэһинэй дьоно ол түбэлтэттэн оҕо улаатыар диэри суураллыбат ылыгас ааты иҥэрэн сэрэтэ сырыттахтара. Онно оҕо барахсан туох буруйа кэлиэй, ылан кул диэбиттэрин ылан биэрдэҕэ дии. Муоча уол оҕолуу доруобай кыыс этэ. 1990 сыллар 23 сыл буолан баран эмиэ эбээххэ тиийэ сылдьан түспүт ыалбыттан ыйытан билбитим муочам баар эбит. Киэһэ оонньуу кэнниттэн көрсөн дорооболоспуппар соһуйда аҕай сааһырбыт, бэйэтин оҕо эрдэҕинээҕитин курдук кыыстаах эбит. Ол саҕана бары эдэрбит, уолаттарбыт таҥастара-саптара уурбут-туппут курдуга аккуратная, номоҕон кыраһыабай көрүҥнэрэ, хоту дойду кыргыттарын сүрэхтэрин уулларбыттарын мэлдьэһиллибэт, биһиги да саха кыргыттарыгар киһи сирбэт көрүҥнээх этибит диэн билигин киһиргиэхпитин сөп. Концертка түөрт буолан ыллыыр этибит. Модельербыт Маша Николаева толкуйунан тиктибит икки кыыс сырдык күөх, икки кыыс розовай кылгас былааччыйалаах тахсан Зырянов мелодиятыгар кыраһыабай кыргыттары хоһуйары ким сириэй, эй, чэйиҥ эрэттэр, билсиҥ эрэ уолаттар диэн үҥкүүлүү-үҥкүүлүү ыллаан олохтоох уолаттар сүрэхтэрин эппэҥнэппит буолуохтаахпыт. Баянист Иннокентий Дураев музыканы сатаан истибэт, киһини кытта үлэлиирин олох сөбүлээбэтэр да квартета ыллатар баҕаттан мин курдук музыкальнайа суох киһини үөрэтэ сатаан эрэйдэммитэ. Кеша Дураев баянист кэлэн ансаамбыл тэрийэн Ритаҕа до ре ми диэни үөрэтэ сатаан нуотам дии-дии туора кумааҕытын нэлэҥнэтэр диэн Семенов Володя Ньүкэнин оруолунан саҥаран хаҥсыйан дьону дэлби күллэртээтэ. Атаһым Володя Семенов көрдөөх-нардаах диэ дьээбэтинньэҥ киһи. Ыраас халлааннаах, чаҕылхай күннээх, мап-маҥан хаардаах хоту дойду дьоно-сэргэтэ баай айылҕаларын курдук эйэҕэс-сайаҕас, үөрүнньэҥ майгылаахтара, ыраас дууһалаахтара. Кинилэр эдэр артыыстары, ол иһигэр ураты сэргэх, көрдөөх-нардаах Володя Семеновы үөрэ, кэрэхсии көрбүттэрэ. Режиссербут Спартак Иванович 1975 сыл улаханнык ыалдьан Дьокуускайга балыыһаҕа сыттахпына биир үтүө күн Емельянов Степа, Попов Коля көрсө кэлбиттэрэ. Оо, онно үөрдүм да этэ, хайдах эрэ мэктиэтигэр тулам сырдыы түспүккэ дылы гыммыта. Үөрүөх-көтүөх санаам кэлбитэ. Миэхэ үчүгэйи баҕарар үтүө да доҕоттордоох эбиппин диэн оннооҕор сарсыныгар олох куттаммакка эрэллээхтик операция хоһугар киирбитим. Киһиэхэ кыра да наада дииллэр дии. Ол эрээри ол кинилэр кэлэн барыылара миэхэ олус улахан суолталаммыта. Мин доҕотторум олоххо тардыһыы сырдык санаатын уганнар бу күн бүгүҥҥэ диэри чыып-чаап дии олордоҕум. Барҕа махтал тылларын үтүө доҕотторбор бииргэ үөрэммит, үлэлээбит үөлээннээхтэрбэр Степалаах Коляҕа эппитим эрэ суоҕа эрэ. 1976 сылтан доруобуйам туруга мөлтөөн уһун гастролларга кыайан сылдьыбат буолан артыыс идэбиттэн театрбыттан уурайан киносетка методигынан үлэҕэ киирбитим. Онно киһиэхэ Биир куһаҕан, хомотор тылы эппэт үтүөкэн дьону кытта алтыһан 4 сыл үлэлээбитим. Киносетка үлэм олоҕум биир үтүө кэрдиис кэмэ буолар. 1980 сылга театрбар төннүбүтүм. Михаил Доҕордуурап «Аймалҕан» драматыгар Бөҕө Маарыйа диэн сүрүн оруолу театр режиссера Спартак Иванович Слепцов итэҕэйбитэ. Ити сылларга Саха сиригэр аатырбыт Ньурба театрын үлэтигэр профессиональнай таһым намтаабытын туһунан хомолтолоох этиилэр иһиллэр буолбут кэмнэрэ этэ. Кыһыннары-сайыннары сынньалаҥа суох уһун айаҥы айаҥҥа ыйы, сылы, арыт хас да сылы быһа киэһэ аайы наар биир оруол, биир испиктээкил көлүөһэ үрдүгэр олорон ааһан иһэр олох үлэлиир да стационара суох үгүс сылга кулууптарга дьукаахтаан үтүөх-батаах анньыллан сирэй-харах манаһан хаһаайыннар көҥүллээтэхтэринэ эрэ үлэлээн оннубут да Онтубут да театр абаҕата туох да баазата суох мэлдьи тымныы, истээх сонноох сылдьан репетиция, бэйэлэрин алдьатыылаах суолларын хаалларан театрга айар үлэҕэ охсууну аҕалан сылтан сыл кэҕиннэрэн истэхтэрэ. Билигин онно буруйдааҕы булбаккын. Ол саҕана Саха сиригэр иккиэйэх театр баара, режиссер да ахсааннааҕа. Ханна баран кимиэхэ үлэлээн артыыс сайдыаҕай бэйэҥ бэйэҕэр буккуллаҕын, наай гыннар соҕуруу киин куораттарга творческай командировкаҕа баран кэлиэҥ, ону да бэрт сэдэхтик ким барыа, ким суох. Биһигини кытта тэҥҥэ үөрэн-хомойон көс театр бары кыһалҕатын санныгар сүгэн кэлсибит режиссербут Спартак Иванович барахсан эт киһи элэйэн, сыа киһи сылайан, айар дьоҕура сыппаабыт да кэмнэрдээҕин буруй-сэмэ тылларынан кинини саба быраҕар сыыһата чахчы. Көс театр олоҕо маннык эбэтэр оччолорго партия эттэ бүттэ диэн сирэй саптан театр олоҕун баазатын тупсарартан куотунан айар үлэлээх дьон олоҕун аахсарбакка артыыс үлэтигэр көр-нар курдук сыһыаннаспыттар да бааллара. Бүлүү бөлөх улууһугар баар куоракка искусство киинэ буолар театры. тутарга болҕомто ууруллубатыттан Ньурбатааҕы Саха государственнай ааттаах суоллаах театр инникитэ билигин да ыйанан турар. Спартак Иванович Слепцов оҕо сааһыттан сэрии сылларын сут-кураан ыарахан кэмнэрин билбит киһи. Чурапчы көһөрүүтүгэр төрөппүттэрэ Муустаах муора кытылыгар балыкка Булуҥ оройуонугар үлэлээн ааспыт дьон. Кыра уол Спартак көс олох аас-туор аччык олоҕор саамай күндү киһитин ийэтин сүтэрэр аһыыны билэн, аҕата олус хомолтолоохтук суох буолан эдьиийдэригэр иитиллэн үөрэхтээх киһи буолан тахсар. Биһиги студиябыт Москваҕа үөрэнэр кэмигэр Спартак Иванович Слепцов ГИТИСкэ үөрэнэрэ, биһигиттэн биир сыл хаалан режиссерскай факультеты бүтэрбитэ. 1968 сыл режиссерунан ананан, дьиэ кэргэнинээн Ньурбаҕа көһөн кэлбитэ. Саха Республикатын народнай артыыһа Петр Решетников, РСФСР уонна Саха Республикатын народнай артыыһа Марк Слепцов, ырыаһыттар Дарья Барашкова, Анастасия Лыткина төрөөбүт дойдуларыгар Чурапчы улууһугар дьикти кэрэ айылҕалаах киһи соруйан кутан оҥорбутун курдук булгунньахтаах Бахсы нэһилиэгэр Наттаабай сайылыгар Спартак Иванович улуу артыыс убайдарын эдьиийдэрин утумнаан артыыс айылгылаах бу орто дойдуга төрөөтөҕө дии. Биир кэмҥэ үөрэммит буолан эн-мин дэһэн үтүөбүтүн-мөкүбүтүн билсэммин аҕай дэммит да, атас артыыстарыгар уус-уран салайааччынан маҥнай үлэлиир сылларыгар уустук да судургу да түгэннэрдээх эбитэ буолуо. Спартак Иванович ыраас, эйэҕэс, олус үөрүнньэҥ майгылаах, бэйэтэ мэлдьи этэринии элементарнай культуралаах, сүрдээх оптимист, сэһэнэ-сэппэнэ хаһан да бүппэт элбэх саҥалаах, бэйэтэ бэлэм араадьыйа, онунан уомаһа сөҕүрээбэт үтүөкэн киһи этэ. Концертарга конференция буоллаҕына этэн-тыынан, кэпсээн-ипсээн сэгэлдьийэ турдаҕына көрөөччү астынан сэргэхсийэ түһэрэ. Гастролларга сылдьан автобуска айаннаан иһэн айаҕа хам буолбакка үөрэ-көтө көрдөһө кэпсиириттэн быарбыт быстыар дылы күлсэн, уһун айаны билбэккэ хааларбыт. Ардыгар сылайан утуйа сатыы олорор Христофор Трофимович бэл ити араадьыйаны бэлэһэн быһа тардыҥ эрэ диэн хараҕынан имнэнэр уонна утуйбута буолар. Спартак Иванович өһүргэммэт, сүөм түспэт «Хорошо» диэт кырдык тохтуур онтон эмиэ кэпсээбитинэн барар. Эмиэ күлсэн утуйа сатыы олорооччулар сэргэхсийэн күө-дьаа буолан барарбыт. Олоҕу сырдык, ыраас өттүттэн көрөр буолан романтическай, номох пьесаларга ордук табыллан, өрө көтөҕүллэн үлэлиирэ. 1970 сыл башкир драматура суруйбут Нэркэс диэн романтическай номоҕу сыанаҕа туруоран театрга Саха Республикатын театрга саха комсомолун бириэмийэтин лауреатын үрдүк аата иҥэриллэн Спартак Иванович үлэтинэн үрдүк сыанабылы ситиспитэ номоххо киирбит кэрэ кыыһын Эркэһи Валентина Николаева кэрэ уолу Тимирхан Анатолий Кривогорницын оонньооннор билиҥҥэ диэри көрөөччүлэр уостарыттан түспэт бэйэтэ номох курдук дьон сүрэҕэр иҥэн хаалбыт кэрэ уобарастарын айан аатырбыттара, сураҕырбыттара билигин даҕаны ахтан-санаан кэллэхпинэ харахпар кинилэри илэ көрөр курдукпун. Нэркэскэ мин көҥүлүм күөмчүлэппит Сумрат диэн кулут эмээхсини оонньообутум. Биһиги Сахабыт сиригэр араас омуктар былыр-былыргыттан алтыһан эйэ-дэмнээхтик олороллор. Ардыгар омуктаһыы боппуруоһун соруйан араас ньыманан күөртүү сатаан түгэннэрэ баар буолааччы. 1984-85 сыллардаахха студеннары кырбааһын, хобдох провокация хобдох провокацияҕа кубулуйбут түбэлтэтин ама ким умнуой? Саха сиригэр омуктаһыы суоҕун туоһутун Спартак Иванович туруортаабыт бырааттыы араас омуктар драматурдарын пьесалара буолаллар. Бурят Цырен Шагжин абааһылаах сундуук Калмык Балакаев ийэ сүрэҕэ Монгол Чимитойдов Бэлэнсэнгэ Беларусь Макайонок трибунал онтон да атын. Трибуналга дьиэ кэргэн ийэтэ Полина оруолун Спартак Иванович миэхэ анаабыта премьерабытын Антоновка диэн Ньурбаҕа ыаллыы сытар дэриэбинэ кулуубугар оонньоотубут, көрөөччү мэлдьи буоларын курдук лыктыы симсибит, испиктээкил геройдарын кытта тэҥҥэ үөрэн-хомойон ытаан-күлэн сыанаҕа көстөр сэрии сылларын ыар олоҕор оҕонньорун немецтэргэ полицайынан киирбит, онон таҥнарбыт диэн ийэлэрэ Полина дьиэ иһигэр сууттааһына, трибунала харах уулаах да көрүдьүөс түгэннэрдээҕи түгэннэрдээҕиттэн көрөөччүлэрбит саха киһитин сиэринэн бэркиһээн да, күлэ-сөҕө да көрбүттэрэ. Оччотооҕу сиэринэн норуоттар икки ардыларынааҕы сыһыаҥҥа иитэр сырдатыы үлэни биһиги театрбыт бэйэтин ураты кыаҕынан ситиһиилээхтик ыытара. Спартак Иванович бырааттыы омуктар айар үлэһиттэрин кытта ыкса сибээһи олохтообута. Ол саҕана Сойууска биллэр киргиз режиссер Искандер Рыскунов. Художник Юрмат Нурматов, автор драматург Мырзабек Тайбаев Москваттан Кийиит диэн комедиятын Киргизияттан Ньурбаҕа кэлэн туруорбуттара уонна 1986 сыл Киргизияҕа ыҥырыллан тиийэн ыҥырыллан тиийэн гастроллаабыппыт. Ол биһиги республика таһыгар аан бастакы тахсыыбыт этэ. Спартак Иванович Тубааҕа баран Тимофей Сметанин Лоокутун Ньургуһун драматын туруоран кэлбитэ. 1996 сыллаахха Спартак Иванович норуоттар доҕордоһуулара орденынан наҕараадаланыыта кини сыралаах үлэтин дьиҥ сыанабыла. Театрга классическай драматургияҕа холонон көрүү Ханнык баҕарар режиссер тумнан ааспат үрдүк соруга Фридрих Шиллер «Таптал уонна уодаһын» Шекспир «Отелло» трагедияларын Спартак Иванович туруорбута. Бу спектакльлэргэ артыыстар айымньылаах үлэлэрэ ханнык таһымҥа тиийбитин көрөөччү да быһаарар, сыаналыыр, оттон режиссер таһымын театральнай критиктэр ырытар, эридьиэстиир кыахтаахтар. Спартак Иванович миигин оруолунан тугахсыппатаҕа, тутахсыппатаҕа бары улахан үлэлэригэр оруоллааҕым холобур таптал уонна удаһын трагедия леди Мильфорд курдук улахан оруолу оонньоон турабын. 1968 68 90 сыллардаах репертуар Спартак Иванович режиссерскай үлэтэ нуучча саха омук бионтан тахса пьесаларын Пьесаларын көрөөччү дьүүлүгэр таһаарбыта, аатын ааттаппыта, артыыстарын Саха Республикатын үтүөлээх артыыстарыгар тиийэ үүннэрбитэ. Николай Петр Прокопьевич Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыстара Николаева Валентина Пантелеймоновна, Григорьева Ольга Васильевна, Семенов Владимир Афанасьевич, Андреев Андреев Петр Евсеевич, Тихонова Маргарита Гаврильевна. Оттон кэлин Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын аатын ылбыттар даҕаны театрга үлэлэрин улахан аҥаарын Спартак Ивановичка үлэлээн, иитиллэн, сайдан тахсыбыттара Борисов Борис Иванович, Слепцова Майя Петровна, Кривогорница Александра Константиновна, Кириллин Егор Егорович. Түһүүлээх тахсыылаах уустук олохтоох көс театр кылаабынай режиссерунан кэлин Ньурбатааҕы теле-студия редакторынан оройуоннааҕы культура дьиэтин иһинэн тэриллибит Олоҥхо народнай театрыгар режиссерунан үлэлээн үөрүү өрөгөйүн уорҕатыгар да хомойуу хоргутуу да өрөҕөтүгэр буолары билэн туруулаһан дьоһун олоҕу олорон аастаҕыҥ эн Спартак Иванович түөрт оҕо амарах аҕата олоҕун арахсыспат аргыһынаан партия райкомун библиотекарынан үлэлиир Розалия Никаноровналыын 47 сыл дьоллоохтук олорбуттара. Никаноровна киэһэ үлэтиттэн кэлэн бэрэскэ билэр булочка астаабыт сытынан дьиэбит подъеһа туолара. Хаһан ханна олоро охсон оҥоро охсон буһара охсубутун сөҕөрбүт. Мэлдьи ыллыырын сөбүлүүрэ. Никаноровна Ньурбаҕа Саха сиригэр сэдэхтик иһиллэр үчүгэй куоластааҕа. Сыанаҕа тахсан ыллаатаҕына дьон кэрэхсээн тыын тыаһа биис хаһыыта уҕараабат буолара. Кинилэргэ сырыттаххына киирбит ыалдьыты үөрүүнэн көрсөн, остуол бэлэмнии охсон булгуччу аһатан, ырыаларын-тойуктарын тардан кэбиһэллэрэ. Иккиэн дуойатынан наһаа үчүгэйдик ыллыыллара. Розалия Никаноровна бочуоттаах донор, төһөлөөх элбэх киһи олоҕун быыһаабыта буолуой. Улахан уоллара Сеня Щепкин аатынан театральнай училищены бүтэрбит үрдүк үөрэхтээх артыыс этэ. Саха театрын главнай режиссера Федот Потапов кыра кыыһын Лизаны орто кытта бииргэ үөрэнэ сылдьан холбоһон ыал буолбуттара наһаа да кэрэ пааралар этэ. Спартак Иванович кийиитин Лизаны аһары сөбүлүүр уонна оҕолорунан киэн туттара. Икки уол оҕолонон дьоһун ыал буолан иһэн соһуччу арахсан икки өттүттэн төрөппүттэрин да, чугас дьоннорун да соһуппуттар. Спартак Иванович аһары курутуйбута быһыылааҕа. Ньурба театра Дьокуускайга декадаҕа тиийбит онно Спартак Иванович Лизабын хайдах көрсөбүн, туох диэн кэпсэтэбин диэн хайдах эрэ хомойбут кыра оҕолуу буруйдаммыттыы туттан турарыттан бэйэм да долгуйбутум. Спартак Иванович олоҕун умнуллубат үтүө күннэрэ ааспыт иккис дойду оҥостон олорбут Ньурбатын общественнай олоҕор ис дууһатынан кыттара сүүрбэччэ сыл Ньурба ыһыахтарын ыыппыта партийнай тэрилтэ сэкиритээринэн нарсуутка сэтээлинэн пропагандист лекторынан депутатынан талыллан олус активнай олохтоох Ньурбаҕа ытыктанар убаастабыллаах киһи дьоһун ыал маанылаах аҕата эһэтэ этэ. Бииргэ үлэлээбит доҕотторгун киэн туттар. Бастыҥ артыыстаргын Петр Николаевы, Владимир Семеновы театрга сүрэҕинэн ыалдьар бэриниилээх тех үлэһит реквизитор Катюшаны эрдэ сүтэрэн, кинилэр сырдык ааттарыгар бүтэһиктээҕин бэргэһэҕин устан бырастыылаһарыгар кэмнэри сүрэххинэн аарыы хайдах да бэйэлээх киһини харааһыннарар кэбирэтэр. Оттон төрөппүт оҕону сүтэрии, туох да бэйэлээх тулуйбат ыараһыыта Спартак Иванович бэйэтин миссиятын толорон мероприятие ыытан кэлэн баран олоҕо быстыбыта, барыбытын соһуппута, уолуппута. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа норуоттар доҕордоһуулара орден кавалера, төрөөбүт омугун культурата сайдарын туһугар саханы саха дэттэрэ үлэлээбит саха театральнай искусствотын историятыгар анал үрдүк үөрэхтээх иккис режиссер Спартак Иванович Слепцов аата кыһыл көмүс буукубанан суруллуо дуо? Оттон кини бииргэ үөрэппит, үөрэммит, үлэлээбит артыыстара биһиги кини тулууругар, үөрүнньэҥ сүрэҕэр нөрүөн нөргүйэн, кини үтүө сырдык аатын дууһабытыгар сөҥөрдөн сылдьарбыт биллэр. Туох да күлүк түспэтэх, эн сэгэйбит ыраас сэбэрэҕин хаартыскаҕа көрөн, оргууй куруустук үөһээ тыына, эйигин суохтуу ахтан санаан ааһарбыт кэмнээх буолуо дуо? 1996 сыллаах шипкинистэр. Мин бииргэ үөрэммит көрдөөх-нардаах студеннаабыт дьоллоох олоҕум доҕотторум уонна үөһэ көтүтэ дьоллуур долгутар аймыыр түгэннэрдээх Ньурбатааҕы көһө сылдьар драмтеатрга бииргэ үлэлээбит дьонум ааттара. Василий Кылтасов Анаабыр, Николай Барашков Мэҥэ Хаҥалас, Александр Аргунова Мэҥэ Хаҥалас, Василий Фомин Уус Алдан, Люция Романова Ньурба, Геннадий Сивцев Уус Алдан, Зоя Багынанова Үөһээ Бүлүү, Мария Николаева Үөһээ Бүлүү, Николай Попов Ньурба, Степан Емельянов Хаҥалас, Владимир Семенов Бүлүү, Анатолий Кривогорницын Мэҥэ Хаҥалас, Петр Николаев Бүлүү, Валентина Николаева Үөһээ Бүлүү, Парасковья Скрябинас Мэҥэ Хаҥалас, Маргарита Тихонова Мэҥэ Хаҥалас, Тимофей Сметанин Кэбээйи, Фрументий Софронов Ньурба, Симон Федотов Үөһээ Бүлүү. Василий Кылтасов ис киирбэх көрүҥнээх куудара баттахтаах уол Анаабыртан үөрэнэ кэлбитэ сытыы-хотуу уол нуучча курстарын оҕолорун кытта доҕордоһон, оннооҕор оччолорго муодаҕа киирбит Тибис үҥкүүнү үөрэтэ охсон ким хайа иннинэ кини үҥкүүлээбитэ. Киниттэн үчүгэй артыыс тахсыаҕа, аттыалана оонньуоҕа диэн учууталларбыт сылыктыыллара. Хэтинига Патрис Лумумба аатынан норуоттар доҕордоһуулара университекка концертыы барбыппыт. Концерт бүтүүтүгэр Василийбыт эмискэ ыалдьыбытын университет медпуунугар сытыарбыппыт. Суһал көмө массыыната кэлэн балыыһаҕа илдьибиттэрэ. Ити сэтинньи алта күн этэ, ахсыс чыһылаҕа өллө диэн биллэрэн соһуппуттара. Бохоруонатыгар дьоно кыайан кэлбэтэхтэрэ. Институппут көмөтүнэн Ваганькова кылабыыһаҕа көмпүппүт. Василий кэлээт да доҕордоспут нуучча курстарын уолаттара биһиэхэ көмөлөһөн кинини тиһэх суолугар атаарсыбыттара. Үөрэхпитин бүтэриэхпитигэр диэри доҕорбут уҥуоҕун көрө-харайа сылдьыбыппыт. Ити курдук биир доҕорбут көмүс уҥуоҕа Москваҕа хаалларар хомолтотун билбиппит. Барашков Николай Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүттэн сылдьара университекка нуучча тылын факультетыгар үөрэнэ сылдьан манна туттарсан кэлбит быһыылааҕа. Чуолкайын өйдөөбөппүн, тоҕо эрэ олус грамотнай этэ. Ол иһин институт партийнай мунньаҕар секретарь буолара, партиялаах этэ. Атын уолаттардааҕар кыргыттарга ураты болҕомтолоохтук сыһыаннаһара. Ханна эрэ баран кэллэҕинэ кыра да буоллар куруук бэлэхтээх буолааччы. Колябыт төрдүс курска үөрэнэ сылдьан сүтэн хаалбыта. Милиция биллэрбиппит төрдүс күнүгэр биһиги киһигит Кащенко диэн ньиэрбэ ыарыһахтар балыыһаларыгар киирбит диэтилэр. Ол кэмҥэ Вьетнамҥа сэрии бара турара, онно көмөҕө диэн харчы хомуйаллара. Коля муҥнаах Вьетнамҥа доброволеһынан сэриигэ барабын диэн порка сылдьарын булан балыыһаҕа укпуттар. Кинини көрсө бара сылдьааччыбыт ыарахан ыарыы буулаан Коля муҥнаах балыыһаҕа хаалбыта. Оттон биһиги үөрэхпитин бүтэрэн дойдубутугар кэлбиппит, Коля Барашка биһигиттэн ити курдук эрдэ тэйбитэ. Билигин ханна баарын билбэппин. Ыарыы обургу ханна тиэрдибитэ буолла, аһыммыта биллибэт. Аргунова Шура, Мэҥэ Хаҥалас Бүтэйдээҕиттэн сылдьара, тулаайах үөскээбит, кэргэн тахсан Исландияҕа барбыта. Убайа Бүтэйдээххэ олорор балтытыгар Исландияҕа тиийэн саха балаҕанын туппуттар. Онон Шураны дойдутун төрүт уус дьонун кытта сахатын балаҕана сибээстээн эрдэҕэ. Сөп буола-буола сахатын сиригэр ыалдьыттаан соҕотох убайын кытта көрсөн дойдутун ыраас салгынынан тыынан күүс-уох ылан дууһатын уоскутан барар. Үөрэнэ сырыттахпына тоҕо бэйэҕит омуккутунан ааккыт суоҕуй, тоҕо нууччалыы ааттааххытый диэн сөҕөллөрүн өйдөөбөттөрүн иһин бары сахалыы аат ылынныбыт. Шураны Ыллыырын иһин Күөрэгэй диэн сүрэхтээтибит Николаева Маша төгүрүк сирэйдээх сырдык хааннаах онон Күннэй буолла. Пашабыт дойдутун аатыгар Күн диэн тылы эбэн Күн Чүүйэ диэн ааттана Зоя Багынанова Суодьуйаана буолла. Оттон мин дьээбэлэниэх Санаам киирэн тылгыт өҕүллэн сатаан ааттыыргыт билиэ дии санаан кыдамалаһыннарбатахтарынааҕар диэн этэн суорутан кэбистим төбөлөрүн быһа илгистэллэрэ эрэ. Шура билигин Күөрэгэй диэн аатынан Исландияҕа биллэр. Кэргэнэ Магнус кинематографияҕа кинорежиссер идэтигэр үөрэнэн сылдьан иккис курстан быһыылааҕа Англияҕа киносценарист үөрэҕэр барар буолбута. Шура үчүгэйкээн кыыс оҕоломмута Күннэй диэн ааттаабыта. Ити курдук Шура Күннэйэ Зоя улахан уола Гена, Маша кыыһа Сардаана бары ийэлэрэ үөрэхтэрин бүтэриэхтэригэр диэри билин мин үлэлээбит сирбэр дом ребенка сылдьыбыттара. Дьэ, биир үтүө күн кыргыттар мустан Шурабытын Исландияҕа ыытымаары комсомолка буолан баран капиталистическай дойдуга бараары гынаҕын дуо диэн таҥнарыахсытынан аахтыахпыт буолуо аахтахпыт буолуо мунньах оҥордубут билигин санаатахха киһи сонньуйар оттон оччолорго сонньуйуу аҥаара да суоҕа кытарар кыһыл хомсомуол бэртэрэ буоллахпыт Шурабыт биир суукканы быһа ытаабыта уонна үөрэҕин бүтэрээт кырачаан кыыһын кыбыммытынан Исландиялыы турбута. Дипломнай испиктээкиллэргэ кини оонньообут оруолларын театрбытын аһарбытыгар мин оонньообутум Лопе де Вега албастаах кыыс таптала Белиса ийэни онно ырыатыгар бэрт эрэйинэн ыллаатаҕым үһү. Шолохов тиэриллибит кырыс романынан драмаҕа повар Дарья Куприяновна Шура үчүгэйдик ыллыыра, талааннааҕа, талааннаах киһи барытыгар талааннаах дииллэрин сөптөөҕүн Шура көрдөрдө Исландияҕа тиийэн кэргэнин, кэргэнин төрөппүттэрин сүтэрэн, омук сиригэр чугас дьоно суох түөрт оҕотун кытта соҕотох хаалбыт ийэ туох баар күүһүн түмүнэн дьоҕурун уһугуннаран Исландия биллиилээх дьонун ахсааныгар киирсэр киһи буолла буола үүннэ. Түөрт оҕотун атахтарыгар туруоран үөрэхтээх дьоһун үлэһит дьон оҥортоон сирдээҕи иэһин толорон истиҥ ийэ, эбэ буолан дьоллоохтук олорор. Ол эрээри төрөөбүт төрүт алааһын түптэтин сытын Айгыр сытык айылҕата ситэн-хотон, күөх солко былаатын бааммыт кэмин ахтан-санаан аһарара ханна барыай? Романова Люция, Ньурбаҕа төрөөбүт, элбэх оҕолоох аҥардас ийэ оҕото, ыал кырата, соҕотох кыыһа. Кини убайдарын ийэтин туһунан инники кэпсээбитим. Москваҕа поеһынан айаннаан тиийэн Шепкин аатынан училищебытыгар үөрэхпитин саҕалаабыппыт кэннэ Люся кэлин кэлбитэ. Попов Коля Ньурба буолан Люсяны билэр этэ. Кыраһыабай уһун хойуу баттахтаах кыыс буолуох буолуохтааҕын кэпсиир да кэпсиир. Учууталларбыт кэҥэс соҕус хоско киллэрэн төгүрүччү туруортаан баран хайдах айаннаан кэлбиппитин ыйыталастылар. Ол кэмҥэ кыратык хойутаан аана тоҥсуйан биир тэрбэччи көрбүт кылгас куудура баттахтаах кыысчаан киирэн кэлэн мин аттыбар турунан кэбистэ. Биһигини Саха сиригэр кэлэн көрбүт, талбыт учууталбыт Смирнов Владимир Константинович соһуйан саҥаллайда. «Люся, где твои роскошные косы?» диэт «Роскошные косы» диэт төбөтүн быһа илгистэн кэбистэ. Люся эмиэ биһиги курдук артыыс буолар киһи баттаан кырыйтаран баран куудура оҥорторон кэбиспит. Парикмахердар биһиэхэ шестимесячный куудура оҥорон биэрбэтэхтэрэ. Люся аттыбар туран сибис гынна. Биир хоско олоруохпут сөп дии охсобун мин. Ол курдук көрсө түһээт, бэйэ-бэйэбитин сөбүлэһэн биэс сыл устата үөрэнэн бүтүөхпүтүгэр диэри биир хоско олорбуппут, дьүөгэлии буолбуппут Люся ис-иһиттэн эйэҕэс ийэтин курдук кимиэхэ баҕарар көмөлөһөр эрэ баҕалаах үтүөкэн киһи. Өктөөпкө ас астанан иккиэйэн улаханнык бырааһынньыктыырга сананныбыт. Икки киилэлээх миискэҕэ тобус толору сибиинньэ этин мокоруоннаан буһардыбыт. Батон, килиэп, маргарин, арыы, яблоко атыыластыбыт. Дьэ уонна бэҕэһээ киэһэттэн аһаабакка сылдьан кыргыттар аһылыкпытын биирдэ охсон кэбистибит. Арай остуолбутуттан туруох буолбут доҕоор иккиэн куртахпыт аһый гына түстэ. Туорикка нэһииччэ тиийэн куртахпытыгар симтибит аһылыкпытын көҕүрэтэн ытааһыннаах эҥин да буоллар арыый да кэҥээтибит. Ити кэнниттэн кэһэйэн акаартык аһаабат буолбуппут. Люся куттаҕым ол кэнниттэн ыалдьар буолта диирэ куруук. Оҕолорбут уопсай бырааһынньыктарыгар кыттыспат буола сатыырбыт, дьоммут айдаарсыбакка эрэ буолааччылара суох. Аны туран биирдэ рестораннара диэн хайдах эбитий диэн билэ-көрө бардыбыт. Чугастыы Узбекистан рестораҥҥа тиийдибит. Таһырдьа уочараттаан турдахпытына бэйэбит курдук көрүҥнээх үс уол кэллэ. Монголлар эбит. Биир дойдулаахтарын курдук санаан үөрэллэр, көрөллөр, истэллэр. Оттон биһиги кинилэртэн куотар санаалаахпыт. Иһирдьэ киирэн түгэх хоско саһан олороору биир кураанах остуолу буллубут. Ону баара ресторан үлэһиттэрэ биһигини ол уолта кытта бииргэ кэлбиттэр дии санаатахтара буолуо, кинилэри биһиги остуолбутугар аҕалан олортулар. Биир уһун кыраһыабай уоллара Люсяны сөбүлүү көрбүт. Оттон биир киппэ көрүҥҥэ арыы саастаах уоллара хачыр-бачыр диэн тугу эрэ уолаттарыгар саҥарар сөбүлээбэт быһыылаах иһи. Аһыан эрэ баҕалааҕа өтө көстөрө. Кыраһыабай уоллара Люсябын ухаживайдаан барда, ресторантан тахсан баран куотан хааллыбыт. Онно эрэ өйдөөбүппүт кыргыттар рестораҥҥа бэйэлэрэ эрэ сылдьыбаттарын, пааранан эрэ ресторанныылларын. Онон ресторан аны быраһаай, Саха сирин тыатын оҕолоро улуу Москубаҕа Москуба куоракка кэлэн кини улахан олоҕун муудараһыгар үөрэнэн, ханна сыыһатын табатын үчүгэйин куһаҕанын сатанарын дуу сатаҕайын дуу быһааран 5 сыл олоруохпут үөрэниэхпит иннибитигэр турдаҕа. Люся үөрэнэ сылдьан аҕатын туһунан байыаннай комиссариаттан ыйыталаһа сылдьыбыта да улахан түмүгэ суох буолта. Арай алта буолан сорудахха барбыттар уонна сураҕа суох сүппүттэр диэбиттэрэ. Сэрии буоларыгар Люся аҕата Ньурбаҕа Райком секретарынан үлэлии сылдьан Москваҕа партийнай үөрэххэ кэлбит Люся аҕатын хаартыскаттан эрэ билэрэ, билигин да Люсябын харахпар көрөбүн маҥан куопталаах, оччотооҕу муода куолакал дьууппалаах, санаата түһэн аҕай оронугар олорорун. Кини онно эппитэ: «Арай хойут Америкаҕа барыам онно уонна онно аҕам үспүйүөнү сылдьарын көрсүүм» диир уонна түннүк диэки хайыһан ырааҕы дуулаан балай да өр санааҕа түһэн олорбута. Биһигиттэн биир сыл эрдэ үөрэҕин бүтэрбит Иван Рожиҥҥа кэргэн тахсыбыта. Иван Васильевич дипломат буолан кыраныысса таһыгар посолунан сылдьыбыта. Америкаҕа, Зангибарга, Мавританияҕа, Канадаҕа, Вьетнамҥа, онтон да атын сирдэргэ үлэлээбитэ. Билигин Москваҕа олороллор. Люся аҕатын ханна да көрсүбэтэх быһыылаах. Наһаа үчүгдүк олорон үөрэммиппит. Кинини мин Люсинкам, Люсиндам диэн ааттыырым. Дипломнай үлэбитигэр Лапе де Вега Лопе де Вега «Албастаах кыыс таптала» испиктээкилгэ Люсинданы оонньообута. Үөрэхпитин бүтэрэн Ньурбаҕа кэлэн үлэбитин саҥа саҕалаан иһэн гастролларга барбыппыт. Люсялыын бииргэ сылдьарбыт Аммаҕа уһун баҕайытык гастроллаан кэлбиппит кэннэ кэргэн тахсыбыта. Кэргэнин араспаанньатынан Рожина буолбута. Театртан уурайбыта. Люся кэргэнин үлэтиттэн улахан тутулуктаах буолан ийэтин таһыгар куруук баар буолар кыаҕа суох, ол да буоллар кэлин ийэтин ыарыһах убайа Боря дьиэлэрин-уоттарын дьаһайан барааччы. 2009 дуу, 10 сыллаахха дуу кэлэ сылдьыбытыгар бииргэ үөрэммит кыргыттартан мустан Тыгын Дархан рестораҥҥа көрсүбүппүт. Ол рестораҥҥа тугу ирэ-хоро кэпсэтиэҥий, манна Бэстээххэ дьиэбэр дьиэ кэлбэккэбин диэн хомойо саныыбын. Билигин ыарытыйар буолан айаннаабаттар, аварияҕа түбэспэтэҕэ буоллар билигин да үлэлии сылдьыа этэ. 1969-74 сылла Москваҕа үөрэммит саха студиятыгар үлэлээбитэ. Театрга үлэлээбитэ буоллар кэрэ дууһалаах, талааннаах Люсиндам көрөөччү дууһатын кутун кутан, тутан, долгутан, уйулҕаны хамсатан бэйэтин курдук кэрэ уобарастары айан, оонньоон дьон-сэргэ биһирэбилин хайаан талыах этэ. Люся икки уол оҕо амарах ийэтэ кэргэнигэр эрэллээх истиҥ доҕор тапталлаах кэргэн ахтабын истиҥ дьүөгэбин аны этэҥҥэ буоллахха рестораҥҥа буолбакка мин дьиэбэр үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Фамил Баһылай Василий Уус Алдан Найахытыттан төрүттээх Найахы талааннаах ырыаһыт артыыс дьонуттан уһуйуллан айар үлэ абылаҥар ылларан улааттаҕа. Ол иһин да университекка саха тылын факультетыгар үөрэххэ киирэн баран артыыс буолар баҕата баһыйан Щепкин аатынан театральнай училищеҕа үөрэннэҕэ. Баһылай үөрэнэ сылдьыаҕыттан режиссер буолуоҕа биллэрэ. Кини дипломнай үлэбитигэр туруоруллубут нууччалыы пьесалары пьесалартан быһа тардыылары сахалыы тылбаастаабыта. Лопе де Вега албастаах кыыс таптала Чингиз Айтматов мин кыһыл билиэт былааттаах тэрэхчээним Маяковскай баанньык Шолохов тиэриллибит кырыс драмаларга ырыаларын 1967 сыллаахха Москватааҕы Луначарскай аатынан ГИТИСкэ режиссердар курстарын бүтэрэн кэлэн Ньурба театрыгар Максим Горький «Бүтэһиктэр» диэн драматын уонна Якутскай төлкө романын инсценировкалаан «Хараҥа түүн» диэн испиктээкили туруорбута. Хараҥа түүҥҥэ Харатаайап кулубаны бастаан Сивцев Гена, кэлин Дмитрий Иванов кулуба эмээхсинэ Ылдьаананы мин оонньообуппут. Ити кэмҥэ Зоялаах Гена Баһылай Фомин Дьокуускай театрыгар үлэлии барбыттара. Баһылай университекка тыл факультетыгар үөрэммит буолан саха литературатыгар кыахтааҕа. Биһигини кытта ол билиитин үллэстэ, тыл суолтатын биллэрэ, быһаара үөрэтэ сатыыра. Кинини режиссер-педагог быһыытынан сыаналаа сыаналыыбыт. Уобараска хайдах үлэлииргэ араас холобурдары олоххо дьиҥ баар түгэннэртэн аҕала-аҕала үөрэтэрэ. Сценаҕа айыллар уобарас ис туругун сатаан ырытарга артыыстарга элбэҕи биэрбит режиссер Василий Фомин буолар. Саха театрыгар үлэлиир эдэр артыыстар биһиги баһылайбытыттан үөрэммиттэрэ, билбиттэрэ үгүс буолуохтаах. Билиҥҥи режиссердар тылга улахан болҕомтолорун уурбаттар, испиктээкил туруоруллар ньымаларынан соһутан олох проблемаларын быһа тутан көрөөччүгэ таһаараллар быһыылаах. Ньурба театрын артыыстарыгар иккис тыын уган театр өрө тардар баҕатынан Далан Тулаайах оҕо диэн роман инсценировкалаан хааннаах Эбилкээни испиктээкил Андрей Борисов туруорбута. Бу испиктээкилгэ Василий Фомин сыралаһан үлэлээн. Тууваҕа гастроллаан улаханнык ситиһиилэнэн кэлбиппит. Оо, ол долгутуулаах да, үөрүүлээх да түгэннэр этэ. Уолаттар дьикти сылбырҕа сытыы буолан хаалбыттар, сирэйдэрэ-харахтара туран, сыанаҕа биирдэ баар, биирдэ суох буолан эрэ хаалалларын сөҕөн, долгуйан, кулиса быыһыттан көрө туран, күөмэйбэр хомуок турбута. Испэктээкил бүппүтүн кэннэ көрөөччү чочумчаах баран олорбут, онтун уҕараабат ытыс тыаһа ньиргийбититтэн долгуйдубут этэ. Бу ситиһиигэ режиссер Василий Фомин үлэтэ улахан. Баһылай миигин артыыска быһыытынан сыаналыыра, хомойуох иһин бэрт кылгас кэмҥэ киниэхэ үлэлээбитим. Василий Фомин артыыс урут көстө, тутта илик, саҥаттан саҥа өрүүтүн кыаҕын арыйар режиссер этэ. Москваҕа үөрэнэ сылдьан греческэй театры көрөн Папатанасию курдук трагическай артыыска буолбут киһи диэн этэн аһарбыттаахпын өйдөөн хаалбыт быһыылааҕа кэлин этэн тура эн куоласкар сатаан тыына үөрэнэриҥ буоллар баҕар Папатанасиум идеятын оонньуоҥ эбитэ буолуо диэн Амма Аччыгыйа ситим быстыыта драматыгар балааҕыйаны оонньоппут онно бары Маргарита Гаврильевна курдук уобараска ылсан үлэлииргит буоллар диэн эппититтэн хайдах эрэ кыбыста да үөрэ да санаабыппын өйдүүбүн. Бион сааспын бэлиэтиирбэр оонньообут оруолларым монолуоктарынан соҕотоҕун толорор программаны оҥорон таһаарбытым. Ити үлэбэр Попова Зоя улахан өҥөлөөх, монолуокталарбар көмөлөһөн, толлубакка инним хоту эрэллээхтик барарбар тирэх биэрбитэ. Ол үлэбитин Василий Фомиҥҥа көрдөрдүбүт, сэргээтэ өссө хайдах буолуохтааҕын быһаарда. Ол гынан баран мин саҥалыы айар үлэбин утарсар дьон баар буолан туруорбакка уһатан үстэ-түөртэ көһөрөн истэ. Төрдүс көһөрүүтүн кэннэ иккиэйэҕин көрсөн мин эппитим-тыыммытым түмүгэр дьэ туруорбута. Гастроллаабытым көрөөччү сирбэтэҕэ, эҕэрдэ тылларын эппиттэрэ. Өссө үчүгэй бенефис буолуох эбит диэн Баһылай эйэлэһэрдии бырастыы гыннарардыы эппитэ быһыылааҕа. Баһылай сахатын тыла артыыстарын сөпкө таба саҥарыллан, ыраастык иһиллэн кэлэр ыччат дьоҥҥо үтүө холобур буоллун диэн туруулаһан үлэлээбитэ. Ол үлэлээбитин түмүгэ кини үөрэппит артыыстарын уу сахалыы саҥаларыгар иһиллэр. Биһиги биир киэн туттар айылҕаттан бэриниилээх киһибит Василий Фомин бэйэтин билиитин хайа эрэ артыыгар иҥэрбит буоллаҕына, ол буолуо кини олорон ааспыт олоҕун суола ситиһиитэ. Ньурба кулуубугар үлэлиир Таня диэн тиэрэ үктээн хаамар хореограф кыыһы биһиги Баһылайбыт кэргэн ылбыта. Таняны биһиги «Хорошая Таня» диэн аат быһа охсубуппут. Онуоха Татьяна Романовна оччоҕо мин мөкү Таня буоллаам диэн күлэр буолара. Баһылай сүрдээх кыһамньылаах, истиҥ сыһыаннаах кэргэн этэ. Танятын оҕо курдук бүөбэйдээн бары халанын толороро диэтэххэ сыыһа буолбата буолуо. Баһылай сыралаах үлэтэ сыаналанан саха искусствотын үтүөлээх деятелин үрдүк аатын ылбыта. Сивцев Геннадий эмиэ Уус Алдан Өспөҕүттэн төрүттээх. Фомин Василий Васялыын Найахы оскуолатыгар бииргэ үөрэммиттэр. Гена үрдүк уҥуохтаах, үчүгэй көрүҥнээх, талааннаах уол. Кини байааҥҥа оонньуура олус истиҥ иэйиилээх, ырыа мелодиятын айара. Гена мелодиятыгар Ньургуһун кырдалга тахсыбат диэн ырыаны үс куоласка арааран концерпытыгар ыллыырбытыгар байааҥҥа бэйэтэ доҕуһуоллуура. Байааҥҥа оонньоото да Гена хайдах эрэ ис-иһиттэн сырдаан сэгэлдьийэ түһэрэ. Биир ырыата «Эн миигин ахтарыҥ буолаарай» диэн үчүгэй үчүгэй артыыс буоларын таһынан баҕар бэртээхэй мелодист, музыкант тахсара хааллаҕа. Хараҥа түүҥҥэ Харатаайап кулубаны оонньообута, кырдьык даҕаны кулуба кулубанан этэ. Дипломнай үлэбитигэр Лопе де Века албастаах кыыс таптала испиктээкилгэ Гена шпагалаах уһун синньигэс суол 10 ахсыс үйэтээҕи омук көстүүмүн кэппитэ наһаа да барара. Театрга уһуннук үлэлээбитэ буоллар, хайаан да көрөөччү өйүн-сүрэҕин тутар дьоһун уобарастар айан хаалларыах этэ. Ону баара атын омук аһыы утаҕын иһэр соро буулаан, дьикти баҕайы аһаата да киһи билбэт буола түһэрэ аматыгар киниттэн ордук үчүгэй майгылаах уол суоҕа. Атын омук утахтарын биһиги сахалар сатаан аһаабат дьоммуттуу тугуй? Гена икки уол оҕо аҕата, ол да буоллар түптээх олоҕу олорботоҕо, үөрэнэ сылдьан эпизодка киинэҕэ уһуллара, кинопробаҕа түспүт хаартыскатын бэлэхтээбитэ баар. Тоҕо эрэ миигин убаастыыр курдуга. Үөрэнэ сылдьан уолаттарга миигин наар дуруускалыыр идэлээҕэ уонна этэрэ Уолаттар эйигиттэн уолаттар эйигиттэн куттаналлар охсон кэбиһиэ диэн дьөлө көрбөккө намыыннык көрөр буолуоххун диэн күлэрэ, сүбэтэ да эбитэ буолуо. Айдаарар кэмигэр Зоя наар миигин ыҥырара, буойдахпына истэрэ уоскуйара. Иена театр артыыһыгар бары өттүнэн сөп түбэһэрэ, мааны көрүҥэ талаана. Кэлин Дьокуускайга көһөн Саха театрыгар үлэлии барбыттара сатаммата олох сатамматаҕа Зоя арахсыбыта. Ити курдук айылҕа биэрбит талаанын туһаммакка, аҕа быһыытынан түптээх Олох олорбокко саха киһитин этэ-хаана ылыммат аһыы утаҕын иһии содулугар олус эрдэ олохтон туораабыта тиһэх суолугар атаарсыбытым. Хомолтолоох. Багынанова Зоя Петровна Үөһээ Бүлүү далырыгар төрөөбүт, билигин Зоя Багынанованы Саха сиригэр билбэт киһи суоҕа да буолуо. Москваҕа үөрэнэ барарбытыгар Дьокуускайга туттарсыыга икки эрэ миэстэ хаалбытыгар бииргэ туттарсыбыппыт. Зоя үөрэнэ сылдьан Генаны таптаан кэргэн тахсан уол оҕоломмута. Биир күн икки киинэни субуруччу көрөн киэһэ уопсайбытыгар кэллибит Зоям күлэ-күлэ «Чэриитэ, чэйгин оргут, чэйдиэхэ уонна мин барыым» диир. Бастаан мин өйдөөбөтүм, ол ханна диэн ыйытан иһэн өйдөөн, хомунан роддомҥа бардыбыт. Зоям күл да күл буолар, мин тэҥҥэ күлсэбин. Туохтан күлсэрбитин мин өйдөөбөппүн. Зоя тулуур бөҕө киһи, талыыта киирдэнэ күлэн аһарынаахтыыр эбит. Оннук күлэн-үөрэн киһим роддомҥа хаалла, онтон аны роддомтан таһааран иһэн дуу, ханна баран иһэн эбитэ дуу. Оҕобутун көтөхпүтүнэн барыахтаах автобуспут уулусса нөҥүө кэлбитигэр биһиги киэҥ баҕайы уулуссаны быһа түһэн, муҥ кыраайбытын сүүрэн тиийэн автобуспутугар киирэн сидиэнньэ аллах гына олоро түстүбүт. Ол тухары кэпсэтэ-кэпсэтэ күлсэбит. Онтон эмискэ Зоям «Хайа оҕом» дии-дии үөһэ өттө кураанах сууну харбыалыыр. Бүк тутуллубут суорҕан суута аһыллан оҕобут аллара түһээри аҕай сылдьар эбит. Арахтаарай сүүрэн ыһыгыннаран истэхпитинэ оҕобут асфалька түспүт буолан иэдээн. Таҥара көмөтүнэн этэҥҥэ аастаҕа. Мин Зояны роддомҥа киллэрбитим, роддомтан таһаарбытым ис дьиҥэ маннык. Гена ити кэмҥэ аһыы ас содулга буруйданан биир сыл көскө диэн буоллаҕа дуу Дьокуускайга театрга үлэлии сылдьар кэмэ этэ кини Москваҕа суоҕа. Студеннар үөрэнэр сылларыгар оҕолоро оҕо дьиэҕэ дьиэтигэр сылдьаллара Зоялаах Маша оҕолоро эмиэ ол дьиэҕэ көрүллүбүттэрэ. Мин онно үөрэҕим быыһыгар дьиэ сууйан стипендиябар эбинэрим, быыс буллахпына оҕолору кытта оонньоһон аралдьытарым. Ол иһин миигин көрдүлэр да билэр киһибит диэн кып-кыра оҕолор паркетынан тыастаах баайытык аттаан дэбилитэн лэбигирэтэн кэлэллэрэ. Билигин оччотооҕу кып-кыра Гена бэйэтэ оҕо аҕата артыыс, кинорежиссер, айар үлэһит киһи. Зоя үрдүк үөрэҕи бүтэрэн артыыс айар абылаҥар умайыктана ыллараары тапталлаах кэргэнин кытта оҕолорун кырачаан Генчиги сиэппитинэн Саха сиригэр бастакы Россияҕа иккис буолар көһө сылдьар театры саҥа арыйа Күөх Ньурба буоругар аан бастаан үктэммиттэрэ. Зоя этэринэн барыта бастакы, саҥа, маҥнайгы. Олорор дьиэбит суох буолан уулуссаҕа хаама сылдьан биһигини баһаалыста дьукаах ылыҥ диэн олордор ыал көрдөһөрбүт. Зоя ол курдук кэрийэн миигин Алексеевтар диэн ыалы кэпсэтэн олохтоон турар. Бэйэлэрэ Сеялова Агафья диэн иистэнньэҥҥэ олорбуттара. Кэлин дьэ артыыстарга анаан тутуллубут дьиэ кыс ортото бүтэн бэйэлэрэ бас билэр дьиэ ылан үөрбүттэрэ эрээри, оо, дьиэбит тымныытын оҕото, кэлин тымныы гостиницаҕа олорон Зоялаахха эдьиийбитигэр Татьяна Романовнаҕа иттэ диэн кэлэн барарым. Саас дьиэ таһа бадараан бөҕө онно Сардаана Генчиктиин оонньуу сылдьан бадарааҥҥа охтубут, онуоха Генчик маама Мама Сарданов Бадаран упала диэн Москваҕа нууччалыы саҥара үөрэммит оҕо сахалыы саҥара сатаан күллэртээбиттээх. Чаппандаҕа гастроллуу барарбытыгар Зоя уолугар улахан баҕайы сону кэтэрдибитин биһиги «мужичок с ноготок оҥорбуккун» дэһэбит. Дьон туох да диэтэн, диэтиннэр кырачааннарбыт кыһамматтар хата автобус иннигэр төҥкөһөн туран тугу эрэ одуулууллар уонна кып-кыра тарбахтарын чөчөҥнөтө-чөчөҥнөтө «нельзя писать» диэн уута тэстэ турар автобуспутун дьаһайаллар. Писать. Дьэ ити курдук, көс театр артыыстарын оҕолоро Генчиктээх Сардаана дьоннорун кытта уһун гастролларга тэҥҥэ айаннаһан көрүүһэ үрдүгэр улааппыттара. Зоя биһигиттэн саамай талааннаах, дьулуурдаах, туруоруммут соругун хайаан да ситиһэр сүрдээх үлэһит киһибит. Шолохов тиэриллибит кырыс романын испэктээкилгэ Варюханы, Лопина Вега албастаах кыыс таптала испэктээкилгэ шпагалаах сылбырҕа уолу оонньоон көрөөччүнү сөхтөрбүтэ. Концерка Валентина Николаевалыын Зоя үҥкүүлүүллэрэ эчии үчүгэйин татарочкаҕа испанскай үҥкүүгэ тэлээрэллэрэ. Албастаах кыыс таптала испэктээкилтэн кабаакка шпаганан охсуһар сценаны Гена, Коля, Петя, Зоя толороллоро. Зоя уолаттары кытта тэбис-тэҥҥэ киирсэрэ. Василий Фомин туруорбут Горькай бүтэһиктэригэр дьиэ кэргэн ыар олоҕор олорор атаҕастабылы билэн улааппыт бөкчөөр кыыстарын Любаны толорбута. Мин санаабар бу оруолугар Зоя табыллан оонньообута, бэйэтин олоҕун ханнык эрэ түгэннэрэ маарыннырга дылыта, таптаан кэргэн тахсан дьоллоох ыал аатын ылан олоруох буолбут сырдык ырата табыллыбат суолунан баран иһэр курдуга. Ыал ийэтэ олоҕун ыспакка самыы тутар баҕаттан икки суолламмыта. Арыгы ас кинилэр икки ардыларыгар харгыс буолбатаҕа буоллар, Дьокуускайга Саха театрыгар үлэлии көспүттэрэ, олохторо сатамматаҕа икки аҥы барарга арахсарга тиийбиттэр, онтон оҕолорун аҕата Гена күн сириттэн хомолтолоохтук барбыта. Ити курдук кини маҥнай маҥнайгы ыраас таптала дьоллоох нус-хас олоҕу тосхойботоҕо. Үөрэнэ сырыттахпытына Суриковскайдааҕы үөрэнэ Слава Клыков диэн бэрт көнө нуучча уола билсэ сатыырын чугаһаппатаҕа. Кэлин государственнай бириэмийэлээх биллэр скульптор буолбут. Зоя бэйэтин дьүһүнүн кыраһыабайа суохпун дииригэр олох сөпсөспөппүн. Кыһыл платьелаах, маҥан уһун шарфигы санныгар быраҕынан, сип-синньигэс уһун дьулугур көбүс-көнө төбөтүн кынтаччы туттан, хааман кынтайан иһэр Зояны ааһан иһэр дьон эргиллэн көрөллөрө. Мааны, быһыыта-таһаата ханнык баҕарар киһини абылыыр сэргэх сэбэрэтэ нуучча биир талааннаах уолун Слава Клыков сүрэҕин туттаҕа, ол иһин чугаһыы сатаатаҕа. Кэлин олоҕун иккистээн оҥостон сөбүлүүр, ытыктыыр киһитигэр үс оҕолоох хаалбыт Федот Федотович Потаповка Саха театрын режиссеругар кэргэн тахсан, үгүс дьону соһуппута, араас тыл-өс да тарҕаннаҕа, кырыы харахтарынан да көрбүттэрэ бааллара чахчы. Мин соһуйбатаҕым, 5 сылы быһа тулаайах оҕолорун иитэр кыһалҕалаах аҕа олоҕун чэпчэтиһэ, бэйэтин икки уолун холбоон биэс оҕолоох ийэ буолан киирэн, оҕолору көрөн харайан барыы бу мээнэ дьахтар ылсыбат быһаарыныыта. Зоя сатаабатаҕа диэн суох бэртээхэй иистэнньэҥ асчыт, аҕатын сүрэҕин чопчута, кырачаан Лизаны таптаабытынан буоннайдык таҥыннаран симээн үөрдүбүтэ. Мин бэйэм үс оҕолоох огдообоҕо тахсыбыт киһи тулаайахсыйбыт дьиэ кэргэҥҥэ киирэр ымпыгын-чымпыгын билэр, өйдүүр этим хайа уонна Федот Федотович Потаповы ийэминэн аймаҕым буолан оҕолор тустарыгар ыалдьа саныырым. Ньурба театрыгар саҥа үлэлээн эрдэхпитинэ эрдэхпинэ аҕам манна дойдуба дойдугар чугаһаан кэпсэтэн Саха театрыгар үлэлиэҥ этэ, Потапов аймаҕыҥ дии диэн этэн турардаах. Мин төһө да аймаҕым буолбутун иһин көрдөһүөхпүн дьулайбытым, дьылҕа дьылҕа хаан оҥоһуута да тардан Ньурбаҕа хааллаҕым. Зоя Потаповка үлэлээн араас хабааннаах улахан уобарастары айан талаана ордук арыллан чахчы дьон-сэргэ билэр, билинэр народнай артыыһа, Шекспир Гамлетыгар Офелия, Макбекка Леди Макбет артыыска эрэ барыта санаа ымыыта оҥостор Еврипид Медеятыгар Медея хайдахтаах оруоллары аны ылан көрүөҕүн Варвара Потапова киэҥ эйгэҕэ биллибэккэ умнууга хаалар туруктаах кэмигэр кини хоһооннорунан моноспектакль оҥорон көрөөччүлэр улахан саалаларыгар таһааран поэт кыыһы тилиннэриитэ Билигин Варвара Потапов хоһооннорун билбэт саха суоҕун кэриэтэ. Ньурбалар поэт кыыстарынан киэн туттар буоллулар, искусство улуу маастардара этэллэр эбит. Поэзия норуот дууһатын сиэркилэтэ диэн. Варвара Потапова хоһоонноругар аан бастаан саха дьахтара чараас уйулҕатынан олоххо тапталга сыһыанын хайдах баарынан аһаҕастык суруйбут нарын, санньыар, курус, дууһа айманар иэйиитин истээччигэ тириэрдии ааҕар толорор артыыс маастарыстыбата төһө кыахтааҕыттан тутулуктаах. Варвара Потапова ааҕааччыларыгар иккистээн төннүүтүгэр тиллиитигэр Саха Республикатын народнай артыыската Зоя Петровна Багынанова киллэрбит кылаата сүҥкэн, тугунан да ситэн этиллибэт, туохха да бэриллибэт, ханнык да мээрэйинэн кэмнэммэт диэн суруйбуттара, эппиттэрэ оруннаах. Семен Данилов, Иван Гоголев, Кындыл, Софронов Алампа, Гольдерова, Ахматова курдук улахан поэттар хоһооннорунан моноспектакль оҥорон иэйэ-куойа ааҕан кини талааныгар сүгүрүйэр хоһоону таптыыр көрөөччү саҥа, киэҥ эйгэтин иитэн таһаарбыт Зоя Багынанова уус-уран ааҕыы маастара, эдэр поэттары уус-уран ааҕааччылар пропагандалыыр соруктаах элбэх конкурстары тэрийэр. Зоя Петровна хаһан да үлэтэ суох сатаан быар куустан олорбот саҥаттан саҥа саҕахтары арыйа, айа-тута сылдьар. Дьүөгэм Зоя миигин Дьокуускайга көһөн кэлэн үлэлээтин диэн дьиэтин туран биэрэ-биэрэ ыҥыран турардаах. Мин онно кыайан барбатаҕым, аҕабыт кыккыраччы аккаастаан ол түгэн туһаммакка хаалбытым. Нерюнгригэ үлэлии сылдьан Ахматова хоһооннорунан сценарий суруйан миэхэ ыыппыта. Ньурба поэтессата Клара Васильеваны көрдөспүппэр аҕыйах хоһоону тылбаастаабытын ааҕан дуоһуйууну ылбытым. Зоя Петровна хоһоонунан испэктээкилин сэргээн Клара Васильева хоһооннорунан Зоя Попова Ньурбаҕа культура оройуоннааҕы дьиэтин иһинэн тэриллибит Олоҥхо народнай театрыгар Айыы Туҥат диэн олоҥхолуу хабааннаах театрализованнай дьүһүйүүнү туруорбута. Ити курдук Зоя Багынанова ааҕар ньымата артыыстарга киэҥник тарҕанан барбыта. Федот Федотович Потаповы театрыттан ууратан кэбиспиттэрэ соһуччута бэрт этэ. Киһини ууратар буоллаха бэҕэһээ хайгыыр дьонуҥ бары утары тура охсоллорун сөҕөҕүн. Киһини түһэрэ сорунууга бары холбоһо охсон хараардан барыы ама биһиги сахалар майгыбыт сигилибит дуу эбэтэр туора омук кэмэлдьитин ылына охсуубут дуу. Ньурба театрга тиийбиттэрин ис сүрэхтэн ыалдьан бары илиибитин утары уунан көрсүбүт буолбатахпыт. Николай Островскай дохуоттаах миэстэ спектаклин Федот Федотович туруораары застольнай үлэтин ыыппытын кэннэ тоҕо эрэ Федот Федотович Буолбакка Спартак Иванович туруорбутуттан мин атын режиссерга үлэлээн көрөр баҕалаах да буолан олус соһуйбутум. Ол түбэлтэ ис күлүгүн ким тутан ылан быһааран биэриэ буоллаҕай, ол кэнниттэн Федот Федотовичтаан Нерюнгригэ көһөн хаалбыттара. Зоя Петровна биэс оҕону үөрэттэрэн олоххо суолларын булалларыгар улахан өҥөлөөх, айар үлэ абылаҥар ылларан аһыытын-ньулуунун билэн, туруулаһан үлэлээн туруору сыыры өһөстүк дабайан олордоҕуҥ, дьүөгэм Зоя, ханныгын да иһин ытыктыыр доҕоргунаан илии-илиигиттэн сылаастык, сымнаҕастык тутуһан, бэйэ-бэйэҕитин өйөһөн, олох эрэйин эҥээргитинэн тэлэн, олоххутугар бэриллибит ыраас тапталга куустаран, олохтон үчүгэйин үтүөтүн эрэ сомсон бары ыарахаттары тулуйдаҕыҥ. Эн талба талааныҥ, идэҕэр бэриниилээх үлэҥ саха дьонун-сэргэтин ортотугар уос номоҕо буолар анала, олоҕуҥ үрдүк чыпчаала эбээт, олоҕуҥ дьоһун аҥаарыгар кэргэҥҥэр анаабыт кинигэлэриҥ билигин да кэнэҕэһин да олохторун театрга анаабыт ыччакка, саха дьонугар биһиги көлүөнэ судургута суох олохпут хайдаҕын кэпсии туруоҕа. Дьүөгэм барахсан өрүү даҕаны охтубуту туруора тардар идэлээх үтүө кэрэ майгынан киэн туттабын. Ыраас сырдык бэйэҕэр нөрүөн нөргүйэбин. Ыччаттарыҥ ситиһиилэринэн астына, дуоһуйа, уһун дьоллоох олоҕу айа тута олор диэн алгыыбын. Николаева Мария эмиэ Үөһээ Бүлүү далырыгар төрөөбүт, онон Зоялаах Маша оскуоланы бииргэ үөрэнэн бүтэрэн аны Москваҕа артыыс буолар үрдүк үөрэх кыһатын Шепкин аатынан театральнай училищены бүтэрэн кэлэн күн бүгүҥҥэ диэри театрга бииргэ үлэлииллэр. Маша Кривогорницын Толялыын өссө үөрэнэ сылдьан ыал буолбуттара, аҕатын уутааҕы күлүгэ дэтэр Сардаана диэн кыыс оҕоломмуттара. Маша биир улахан үлэтинэн Шолохов тиэриллибит кырыыга Лушка уобараһа буолар. Кэлин Лушканы Ольга Григорьева оонньуу сылдьыбыта. Давыдова оонньуур Николаев Ольганы Лушкаҕа көрбөт, ылыммат этэ дии саныыбын. Петя ньиэрбинэйдиирэ. Хайдах сен движение диэҥҥэ үөрэппэтэхтэр дуу бүтүн бэйэтинэн киһини тоҕу түһэр. Онон бииргэ үөрэммит үөлээннэҕэ Маша оонньообут Лушкатын партнер быһыытынан ылынарын улаханнык этэн биллэрэн турар. Маяковскай баанньыгар киһи аһыныах хатыҥыр куттанан хаалбыт кыра секретарь кыыһы Маша оонньообута ылыннарыылаах бэртээхэй оруола. Ньурбаҕа үлэлии сылдьан Ригатааҕы киностудияҕа «Утро долгого дня» диэн киинэҕэ уһуллан кэлбиттэрэ. Валентина Николаевна солбуйан Нэркэскэ Нэркэһэ оонньуу сылдьыбыта бэйэтэ биир туспа уобарас Маша Нэркэһэ номоххо кэпсэнэр кэрэ кыысчаан баара үһү диэн буолбакка, субу аттыбытыгар күн аайы аһына таптыы көрөр оҕолуу соһуйан тэрбэччи көрбүт сирдээҕи кыысчааммыт этэ дии саныыбын. Көрөөччүлэр бэйэлэрин оҕолорун курдук чугастык ылынан көрбүттэрэ. Ол иһин Анатолий Кривогорницын курдук романтичнай, номохтон тиийэн кэлбит киһи хартыына курдук көрөн дуоһуйар геройа партнер буолбакка, атын артыыс оонньообута буоллар Маша Нэркэһин атыннык ситэрэн биэриэ эбитэ буолуо. Чэ, холобура, Тимофей Сметанин кини буойун эрэ буолбакка, муударай өйдөөх-санаалаах, олох араас өрүтүн эт мэйиитинэн сөптөөхтүк быһаарар иитиллибит эйгэтэ, оччотооҕу хабыр олоҕу балаһыанньата оҥорон таһаарбыт биһиги ортобутугар баар тимир хааны оонньуох этэ дии саныырым. Онон эмиэ биир кэрэхсэнэр партнердар баар буолуохтар этэ. Баҕар мин сыыһарым да буолуо, сатаан да быһаарбатым быһыылаах. Николай Якутскай төлкө романынан Хараҥа түүн испиктээкилгэ кини Маайаны, мин кини ийэтин Ылдьаананы оонньообуппут барытын ааҕан билэр айымньыта инсценировкаламмытын көрөөччү олус сэргээн чугастык ылынара, Кэбээги гастрольга бардыбыт кыараҕас кулууптарга лыыктыы симиллэн, олох сыанаҕа сыстан тутан олорон көрөллөрө. Сыана иннигэр Ылдьаана кыыһын Маайаны уоскутар кэмигэр көрөөччү эмээхситтэр ырбаахыбытын тутан көрөллөр уонна «Оо, хаарыс солко ырбаахылаахтар эбит» дэһэллэр эбэтэр «Ээ, кыыһа ийэтигэр маарынныы эбит» дэһэн ырытан дьиҥнээхтик ылынан көрөллөрө. Аны Ылдьаана өрүс кытылыгар киирэн оҕотун сүтэрэн ытыыр-соҥуур ыарахан сыаната быыс иннигэр барара, хабыс хараҥаҕа киирэн сөһүргэстээн олорбутум кэннэ пистолет прожектор уотунан тыктараллар. Онно уот эмискэ кэлэн хара таҥастаах маҥан баттаҕа ыһыллыбыт эмээхсин субу олороруттан соһуйбут дьахталлар Платон Алексеевич Ойуунускай хоһоонугар этэллэринии дьахтар күҥҥэ көстүбэт күндү малын малтаччы мэктиэтигэр силлэрэ сирэйбэр ыстаныар дылы ааттаан өмүрэллэриттэн бэйэм да соһуйан тылбын умна сыһан нэһииччэ сыанабын саҕалыырым. Аны ол икки ардыгар дьонум оҕотун сүтэрбит ийэм уҥа тыйыытыттан харахтарын уутун сотто олорор буолаллар. Хэт уону сыллардаахха тыа кэлэн дьону букатын дьиҥнээхтик ылыналлара барахсаттар. Маша Ньурбаҕа оннук үлэлээбитэ буоллар араас уобарастары айыах да этэ. Хайдах эрэ түргэн баҕайытык туалеттан арахсан атын киһиэхэ кэргэн тахсан Дьокуускайга барбыта. Билигин Саха театрыгар үлэлиир Саҥа дьыллааҕы шоулары, ардыгар Зояны Зоятыныын спектакль туруоран үлэтэ суох буолбат, айар үлэнэн дьарыктанар, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Попов Николай, кэрэ кэпсэл буолан ырыаҕа-тойукка киирбит күөх Ньурба ойуу дьарҕаа сибэккинэн симэммит киэҥ нэлэмэн сыытыгар хат таалалаан, Хатыҥ чараҥ суугунугар бигэнэн дьэрэлийэ устар хотун Бүлүү сөрүүн уутугар сөтүөлээн улааппыт. Ол да иһин айгыр силик айылҕата үчүгэй быһыыны-таһааны, уҥуох-арҕас маанытын кыраһыабай көрүҥү уолугар бэлэхтээтэҕэ. Артыыс үөрэҕэр Москваҕа бараары Дьокуускайга авиабилиэт агентствотыгар мустан, аан бастаан бэйэ-бэйэбитин саҥа көрсөрбүтүгэр киһи хараҕар тута быраҕыллар үөрбүт-көппүт мааны уолу көрөн дьэ, дыргыллан уол да уол дии санаабыт да диэбит да буолуохтаахпыт. Устунан Дыргыабай диэн сүрэхтээтэхпит ол. Аһары дьээбэлэнэн бардаҕына Дыргыабай бүтэр эрдэнэрэ. Онтон атыныгар Куока, оҕо Куока буолара. Били ытылаары турдаҕына кэннигэр турар кыыс аймана түспүт. Харчыбын ылынан кэбиспиппин, харчыта иэстээтэ өлүөҕүм диэбит. Уонна МГУга үөрэнэрин биллэр-көстөр аймахтааҕын эҥин да кэпсии охсубут. Коля ол кыыска Тахтамыгдаҕа диэри билиэт ылан биэрэр, албын-көлдьүн диэни билбэт, көнө дьэллэм сайаҕас майгылаах буолан Коля ол кыыска харчы биэрдэҕэ. Биһигини кытта артыыс үөрэҕэр баран иһэр сытыы-хотуу дьаһайар салайар үөрүйэхтээх Катакинов Андрей ол кыыспыт сүүлүгүн били билэ охсубут уонна дьүүлгэ тардан мунньах оҥоро охсор, ханна да үөрэммэт мээнэ сылдьар ол кыыһы аата Дуня дэлби сирэй-харах анньан мараал, мораль бөҕөнү ааҕан албын масыанньык кыыһы Тахтамыгда пуордугар хаалларан кэбиспиппит. Коля барахсан син элбэх харчытын былдьаппыт буолуохтаах. Ийэлэрэ өлбүтүн кэннэ эдьиийдэрэ бэккэ атаахтатан ииппиттэр курдук мин өйбөр хаалбыт, ол иһин хайдах эрэ оҕо курдук дьээ дьээбэтинньэҥ мэник-тэник атааҕа көстөн ааһара, былыт суох мэлдьи ыраас халлаан анныгар олорор курдук, куруук үөрэ-көтө сылдьар дьээбэ-хообо хаата сайаҕас уолчаан этэ. Үҥкүү уруогар пааралаһарга миигиттэн күлэ-күлэ куота сылдьааччы, поддержкаҕа Партнер уол партнершатын кыыһын үөһэ анньан санныгар олордуохтаах, оттон мин өрө ыстанан уолбар үөһэ анньарыгар көмөлөһөр кыаҕа суох лиһир курдук ыараханым бөҕө, куокабын олох тоҕу түһэн кэбиһэбин. Ол иһин миигиттэн куота сылдьар буоллаҕа. Онус кылааска үөрэнэ сырыттахпытына убайым Весна диэн хара Хары чаһытын ылан биэрбитэ, онтубун сотору-сотору көрдө-көр буолабын, туохха да тэҥнэммэт күндү малым этэ. Ол күндү малбын биирдэ Колябын тоҕо түһэрбэр хампы түһэрэн кэбиһэн аһыйдым дэтэ муннукка киһи көрбөт сиргэ тиийэн алдьаммыт чаһыбын самыы тута сатаан баран ытамньыйан ылбыппын өйдүүбүн. Алдьаннар даҕаны ол чаһыбын хойукка диэри илдьэ сылдьыбыппын булан, уруккубун санаан сонньуйан турардаахпын. Хата ол сордоох поддержкаҕа Сивцев гена партнердаһан абырыыра итиннэ эмиэ үөрүйэх наада буолар эбит. Студент аймах трамвайга да автобуска билиэт ылбакка зайчиктаан айанныыра, эмискэ кондуктор киирэр, куоппатаххына ыстырааптанаҕын түөрт харчы оннугар үс солкуобайы төлүүргэр тиийэҕин. Оттон биһиги Колябыт төһө да кытаанах кондукторга тыл була охсон күлэн-үөрэн ыстырааптаммакка, эбиитин кондукторы кытта илии тутуһан арахсар. Ол да буоллар сөп-сөп 110 тахсыс нүөмэрдээх милиция отделыттан за штраф 3 рубля Платите диэн извещение кэлэр буолара төлүүрэ дуу билбит суох. Симириччи көрбүт буолла да Коля дьээбэтэ-хоомото тахсара биллэр. Куруук үөрбүт аҕай буолар. Аны биир түбэлтэни ахтыахха. Мин аан маҥнай үҥкүү уруогар ис ырбааҕынан уһун буутунан сылдьарым диэн инники суруйбутум. Ол олох умнуллубутун кэннэ төрдүс дуу, бэһис дуу кууруска дьээбэ хаата уолга Куокаҕа ол түгэн өйүгэр көтөн түспүт биирдэ ЦУМ маҕаһыыҥҥа капрон чулку атыылаһа бардым. Хайа күн ол сатана алдьамматаҕа баарай, арай Колям онно сылдьар эбит ыксаабыт аҕай «Рита, Рита, кэл, кэл» диэн ыҥырар уонна биир отдел иһигэр дьылыс гынан хаалла. Мин туох ааттааҕы көрдөрөөрү ыҥырдаҕай диэн киийдим. Тиийдим, киһим дьээбэлээҕинэн симириктии көрбүт, үөрүүҕүнэн үөрбүт, били, били уһун бууту тэниччи тутан турар эбит. «Рита, көр, көр» диир. Соһуйан айахпын атан кэбистим, өй ылыам икки ардыгар Коля мэлэс гынан хаалла. Дыргыабай дьэ сэрэн диэн эрэ саана хааллым. Көр эрэ былыр умнуллан хаалбыта хата кини дьээбэтигэр өйдүү да сылдьыбыта баар ээ. Хайдах да сааммытын иһин Коляҕа киһи сатаан кыыһырбат этэ. Коля барахсан дьээбэ-хообо, көр хаата буоллаҕа. Төрдүс курска үөрэнэ сылдьан быһыылааҕа. Мин дойдум Табаҕатыттан төрүттээх тутуу институтугар үөрэнэр Люция Слепцовалыын ыал буолан Москваҕа сыбаайбалаабыттара. Люция дьоно Ньурбаҕа олоро сылдьыбыттар, онон оскуолаҕа бииргэ үөрэммиттэр. Люция күлэн бычыгырыы сылдьар активистка, спортсменка кыысчаан. Коля комедийнай оруолларга ордук табыллара дьэ манна кини күннүүрэ, дипломнай үлэбит Шолохов тиэриллибит кырыһа онно Коля кугас баттахтаах, кугас бытыктаах Разметнов Разметнов хаһаах гримэ наһаа барара. Кэлиҥҥи Разметновтар Коля Разметновыгар тиийбэттэр этэ дии саныыбын. Маяковскай баанньыгар Победоносиковы оонньууругар күннээн аҕай биэрэрэ. Секретарь кыыһын Мария Николаева үүрэр сыанатыгар остуолун үрдүгэр тобуктаан аҥар атаҕын ласточкалыы тэбэн Гитлер чиэс биэрэринии иннин диэки илиитинэн ааны ыйан үүрэрэ. Сименнаах Оптимистенко. Коля оонньуур сценаларын кулиса быыһыттан көрөн күлэн уҥа сыһааччыбыт. Киминэн да хатыламмат ураты да талааннаах бастыҥ доҕор атас уолаттар Колялаах Симон эһигини билигин суохтуубут, суохтуубут. Ньурба театра аһыллыытыгар эрэ үлэлээн баран кэргэнэ Дьокуускайга тутууга үлэлиир буолан уурайан Саха театрыгар кэлбитэ. Үөрбүт-көппүт эйэҕэс-сайаҕас дээбэтинньэҥ көнө, ис килбэх уолу кырдьаҕас көлүөнэ сүдү артыыстара туох да иэҕэ-чуоҕа суох бэйэлэрин кэккэлэригэр киллэрбиттэрэ. Театр бары улахан испиктээкиллэригэр сүрүн эдэр уобарастарга үлэлээн барбыта. 1968 сыл Иван Гоголев Өлүөнэ сарсыардата пьесатын Федот Федотович туруорбута. Ол саҕана мин хирургияҕа эмтэнэ сытарым, туран хаама сылдьар кэмим буолан сэрэнэ сылдьыам диэн быраастарбыттан көҥүллэтэн театрга тиийэн ол испиктээкил приемкатын көрөн турардаахпын. Тойон-хотун бөҕө суруйааччылар, кириитиктэр сааланы толору кэриэтэ мустубуттар. Мин киириэхпин саллан турдахпына хата К. Борисов киир-киир диэн саалаҕа анньан кэбистэ. Саала уота умуллан хабыс-хараҥа буолла, сир анныгар лүһүгүрүүр тыас улам-улам улаатан киһи куйаҕатын күүрдэр. Уот сырдаан кэлэр, сыана икки өттүнэн саалаҕа, сыана хаҥас өттүгэр курданалларыгар диэри сыгынньах тоҕус буойун уол көҥдөйдүк күпсүүр охсон лүһүгүрэтэр. Сыана уҥа өттүгэр аҕыс кыталык кыыс ситии тутан турар, хайдах эрэ греческэй театр хоругар маарынныыра. Сыанаҕа очуос хайа ортотугар аппа уҥуор маҥаар модун көрүҥнээх аҕа баһылык дарханнар олорор күлүктэрэ көстөн кэлэр. Уот оргууй сырдыыр дарханнар Лазарь Сергучев, Дмитрий Ходулов утарыта олорон эҕэлээх хойохтоох кэпсэтиилэрэ киһи куйаҕата күүрүөх артыыстар эҥсэлгэннээх куоластара. Бу улахан испиктээкилгэ биһиги Колябыт киис бэргэни дьулугур сылбырҕа кыраһыабай саха мааны буойун уолун толорор. Саха мааны таҥаһа наһаа барара. Аҕыйах сыл иһигэр кырдьаҕас артыыстары кытта сценаҕа бииргэ тахсан иэйэ-куойа оонньуур, айар талаана үрдээбитин көрөн үөрбүтүм, киэн тутта хара сүрдээбитим. Аны туран киһим ып-ыраас куолаһынан туойан куйуһутан улаханнык соһутта, миигин олох сиэн түһэрдэ. Улахан театр киэҥ-куоҥ санатар улуу артыыстары кытта үлэлиир эдэр артыыс талаана, дьоҕура чочуллар, сайдар-үүнэр буоллаҕа дии. Коля ити курдук үлэлии сылдьарыттан үөрэн да, ымсыыран да турардаахпын. Кэлин Коля үгүс Сүрүн оруолларынан көрөөччүлэрин үөрдүбүтэ элбэх. Кэлин күн-дьыл уларыйан, саҥа салайааччылара харахтарын далыгар киирбэтэҕэ дуу, улахан оруолларга оонньообокко кэриэтэ сылдьыбыт, айар куттаах уйаҕас дууһалаах артыыс киһиэхэ үлэтэ суох сылдьыытын аһарына сатыыр албаһын содула биллэр. Баҕар, ол иһин Коля туора суолу тутуспута дуу. Үтүөлээх артыыс өссө да айыах-тутуох олоҕун тиһэх күнэ тоҕо кини үрдүгэр алдьархайдаах түгэни тосхойбутун аны кэлэн ким сөптөөхтүк быһаарыай. Хаарыан артыыс, хоргутабын, хомойобун, ытаппыт ыллаппыт, күллэрбит үөрдүбүт Коля айбыт уобарастарын өйдөрүгэр-сүрэхтэригэр иҥэриммит көрөөччүлэр өйдөөн, санаан ааһыахтара буолуо. Софронов Фрументий, Ньурба Акана оскуолатын директорын уола, уон оҕолоох ыал улаханнара буолан бырааттарын, балтыларын көрөн харайын бүөбэйдээн улаатыннарсыбыт сүрдээх үлэһит уол. Оскуола кэнниттэн мас үлэтигэр сыстаҕас буолан тутууга үлэлиир, Ньурба киэһээҥҥи оскуолатын тутуутугар үлэлэһэ сылдьан артыыс үөрэҕэр киирэн 1965 сыл Москваҕа барар. Оҕо эрдэҕиттэн наһаа үчүгэйдик ыллыыр, артыыс буолуон олус баҕарар эбит. Вокзалга үөрэтэр учууталбыт Марина Петровна Никольская эн бу куоласкынан консерваторияҕа үөрэниэх этиҥ диирэ. Михаил Шолохов тиэриллибит кырыһыгар нуучча артыыстарыгар да мээнэ табыллыбат Макар Нагульнов уустук уобараһын ситиһиилээхтик айбыта, ардыгар бэйэтэ айылҕаттан бэриллибит өрүкүйбүт майгытынан омуннаан оонньоон бардаҕына маастардарбыт, учууталларбыт тэһиинин тардан уоскуталлара, ханнык баҕарар уобараска тас көрүҥүн чочуйан ис туругар киирэр албастары була сатыыр буолааччы. Табыллар да табыллыбат да түгэннэр баар буоллахтара. Ханнык баҕарар айар үлэһит бэйэтэ ымыы оҥостор баҕа санаалаах буолар. Ол курдук Фрументий аатырбыт Гамлеты оонньуохтаах баҕата туолбатах хомолтотун сүрэҕэр иитиэхтээн илдьэ сырыттаҕа. Эдэркээн сылдьан биһиги Фрументийбыт Гамлеты оонньообута буоллар бэртээхэй Гамлет тахсыах этэ дии саныыбын. Фрументийи бэртээхэй драматическай артыыс, бэртээхэй ырыаһыт быһыытынан көрөөччүлэр олус сөбүлүүллэр. Номоххо киирбит Саадьаҕай оҕус ырыата бэйэтэ моноспектакль, ханна баҕарар, хаһан баҕарар концерпыт кэтэһиилээх нүөмэрэ, сыананы биир гына хаама сылдьан ырыанан сэһэргээһин курдук. Саха сиригэр эстрада көрүҥүн бастакынан киллэрбитин оччолорго биһиги өйдөөбөтөхпүт. Бииргэ үлэлии сылдьан аттыгар баар үөлээннээххин улаханнык аахайбат да курдуккун. Арай күн-дьыл ааспытын кэннэ күндүтүйэн көстөллөр. Талаанын таһыма үрдүгүн дьэ өйдөөн, ырыатын саҥалыы истэн күөмэйигэр хомуок турар, уйадыйар турукка тиийэҕин. 2006 сыллаахха Ньурба театра тэриллибитэ 40 сыллаах юбилейын бэлиэтээн турардаахпыт. Ньурбаҕа үлэлиир уонна Ньурбаттан баран. Саха театрга үлэлии сылдьар артыыстар, атын да үлэһиттэр бары мустубуттара. Ол юбилей концердыгар Фрументий Софронов ыллаабытыгар кини кэрэ куолаһын өр истибэккэ сылдьыбыт артыыстар долгуйбуттара, элбэҕи эргитэ санаан ылбыттара чуолкай. Кэлбит-барбыт, саҥарбыт-иҥэрбит омун-төлөн айар дууһалаах эрчимнээх эдэр киһи оччотооҕу бобуулаах хаарчахтаах кэмҥэ тууйулларын, ыгылларын өйдөөбөтөх түгэннэрбит кинини атын очурдаах-чочурдаах кытылга охсо сыспыттарын билигин кырдьан олорон ырыҥалыы санаан элбэххэ кыахтааҕын ситиспэтэх дуу дии саныыбын. Театрыттан тэйэн уйаҕас дууһалаах, барытыгар талааннаах Фрументий элбэхтэн мунчааран ылар кимиэхэ да кэпсэл оҥостубат кэмнэрдээҕэ сэрэйиллэр. Сунтаар кэрэ кыыһа Нина Потапова Фрументийын таптаан кэргэн тахсан дьиэ кэргэн эрэллээх тыыла, ыал дьоһун ийэтэ, далбар хотуна истиҥ кэргэн буолан уоллаах кыыс оҕолонон дьоллоохтук олороллор. Сунтаар Арыылааҕар Түбэй Дьаархаҥҥа бэйэтэ сүүрэн-көтөн туттарбыт культуратын дьиэтигэр директорынан үлэлиир, кэргэнинээн иккиэн саха фольклорун үөрэтэ, сайыннара культура эйгэтигэр үлэлии сылдьаллар. Иитэр-үөрэтэр дьоно, оҕолоро республика таһыгар да араас көрүүлэргэ мэлдьи үрдүк ситиһиилээхтэр. Фрументий Софронов театрга үлэлиир кэмигэр айбыт уобарастара майгыннаспаттар, хатыламматтар, көрөөччү өйүгэр-санаатыгар умнуллубаттыы хаалар чаҕылхай үлэлэр. Шолохов тиэриллибит кырыс Макар Накульнов, Айтматов Мин кыһыл былааттаах түрэхчээн Жантай, Суон Омуллаан Күкүр Уус Түптүр Хара, Күн Күрээн иннинэ Ловенгула, Бочкарев Күн көстүүтэ Ариан, Кудажи, Оҕо долума оҥоһуларыгар Ширажи, Суорун Омоллоон Айаал Айаал онтон да атын киһи ааҕан сиппэт элбэх дьикти оруолларын айбыта. Саха сирин оройуоннарын ханнык баҕарар уһук кыра дэриэбинэлэригэр тиий көрөөччүлэр урут Фрументий Софроновы ыйытааччылар. Ол курдук дьон өйүгэр иҥэн хаалбыт артыыс Москваҕа үөрэнэ сылдьан Андрей Рублев «Муораҕа айан» диэн киинэлэргэ эпизодка оонньоон турар. 1968 сыллаахха Ригатааҕы киностудияҕа «Утро долгого дня» киинэҕэ Мария Николаевалыын уһуллан кэлбиттэрэ. Искусство эйгэтигэр Фрументий үлэтэ сыаналаныан сыаналанан Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин аата иҥэриллибитэ. Хаһан баҕарар, ханна баҕарар көрөөччүлэрэ Фрументийы уҕараабат ытыс тыаһынан уруйдаан-айхаллаан кини талааныгар сүгүрүйэн көрсүөхтэрэ. Скрябина Прасковья Мэҥэ Хаҥалас кэрэ айылҕалаах Чүүйэ диэн дэриэбинэтигэр төрөөбүтэ. Биһиги студияҕа саамай кырабыт, атаахпыт, Иккис кууруска үөрэнэ сырыттахпытына 17 саастаах саҥа тыллан эрэр сир симэҕинии кэрэ бэйэлээх кыысчаан кэлбитэ. Онус кылааһы училищеҕа үөрэнэ сылдьан киэһээҥҥи оскуолаҕа үөрэнэн аттестат ылбыта. Люция биһикки олорор хоспутугар киирэн үһүө буолан олорбуппут. Олох оҕо буоллаҕа. Хоспут иһигэр арыт концерт көрдөрөн мэниктээн ылара. Газовай былааты баанын бырастыынаны былааччыйа оҥостон индийскэйдии ыллаан, үҥкүүлээн көр бөҕө буолара. Биирдэ Анегина Ильина төрөөбүт күнүгэр сибэкки атыылаһа Пашалыын Колхуоһунай ырыынакка бардыбыт. Онно тиийэн омуктуу кэпсэппитэ буолан сибэкки атыылыыр Кавказ уолаттарын прилавоктарыгар кэрэ кыыспын иннибэр анньан кэбиһэбин. Японкалар буолан сибэкки атыылаһа сатыыбыт. Кавказ итии хааннаах уолаттара кыыспын свиданияҕа ыҥыран сибэккилэрин бэлэхтииллэр. Биһи сибэккибитин мүччү туттара атахха биллэрэбит. Уонна нөҥүө күнүгэр били эрэттэрбит тураллара буолуо диэн ырыынак таһынан куттана-куттана ааспыппыт. Театральнай институкка үөрэнэр студеннар Москва ханнык баҕарар театрыгар пропуһунан сылдьарбыт. Устудьуон миэстэтэ үөһэ галеркаҕа буолара. Ардыгар партерга олороору Пашабытыныын контролер таһыгар кэлэн эмиэ омуктуу саҥара сатаатахпытына партерга миэстэ булан биэрээччилэр. Студент олоҕор араас көрдөөх түгэн элбэх буолааччы, биир тылынан кэрэ кэмнэр. Вьетнамецтар Пашаны бэйэлэрин кыргыттарыгар майгыннатан вьетнамскай сэлээппэ бэлэхтээбиттэрэ билсэ сатыыллара, оттон Паша таптыыр уола Савва армияҕа сулууспалыы сылдьарыгар күн аайы кэриэтэ уп-уһун сурук суруйан субурутара. Сайын Паша Саввата сулууспалаан бүтэн кэлбитин кэннэ күһүнүгэр сыбаайбалаабыттарыгар сылдьыбытым. Ньурбаҕа үлэлии кэлэн дьиэлэнэн баран Савва уус-уол Остуолун, олоппоһун, оронун Пашатыгар туалетнай тумбочкатын оҥорон улаханнык сөхтөрбүтэ. Артыыс уолаттар бары Сааба холобурун үтүктэн уһанар буолбуттара. Дэгиттэр уус уолу театрга реквизиторскай сыахха сэбиэдиссэйинэн үлэҕэ ылбыттара. Паша Ньурба театрыгар үлэлэриттэн Кукур Ууска Күннэй аттаах армияҕа автор поэт өйдүүбүн ээ премьерабытын Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ лыыктыы симиллэн олорор көрөөччүлэргэ оонньообуппут. Онно Паша байыаннай таҥастаах синиэлин санныгар быраҕынан тахсан хоһоон ааҕара харахпар көстөр. Дьоһун үлэ, дьоһун уобарас. Максим Горькай «Бүтэһиктэр» диэн Испиктээкилигэр Паша бэйэтэ эдэр баҕайы кыыс наскы баайы баайаачыкытын үрдүнэн көрөн кэбиһэ-кэбиһэ ардыгар мөҕүттэ, ардыгар тугу эрэ быһааран биэрэ ботугуруу олорор кып-кырдьаҕас эмээхсини оонньообута. Фадеев эдэр гвардиятыгар ырыаһыт, үҥкүүһүт комсомолка Любовь Шевцованы оонньуур. Иирбит Ньукуусканы атааһа, бандьыыттар тутан доппуруостуур боростуой саха дьахтарын уобараһа биир Пашанан толоруллар эрээри олох бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаспат уобарастары айбыта. Саха театрыгар үлэтин билбэппин, онон суруйар кыаҕым суох. Пашалаах Савва икки кыыстаахтар. Кыра кыыстара Айта Россияҕа эрэ буолбакка, аан дойдуга аата ааттанар улахан опернай ырыаһыт буолбутуттан мин эрэ буолуо дуо? Саха сирэ бүтүннүү үөрэр, киэн туттар. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын үрдүк аатын сүгэр Прасковья Скрябина Адамова күн чүүйэ биһиги студиябыт кыратын ситиһиилэрэ сүдүлэр. 1969 Ньурба театрыттан уурайан Майаҕа Ходулов аатынан народнай театрга Паша режиссерунан, Сава директорынан бэрт ситиһиилээхтик үлэлээбиттэрэ. Пашалаах Сава сыралаах үлэлэрин түмүгэр бу народнай театр инники күөҥҥэ тахсан өлбөт-сүппэт ааттанан билиҥҥэ диэри үлэлээн ньиргитэ турар. Тимофей Сметанин Кэбээйи улууһуттан төрүттээх Тима Дьокуускайга культпросвет училище үөрэнэ сылдьан Москваҕа кэлбитэ. Сырдык ыраас хааннаах, сандаарыччы көрбүт сэргэх көрүҥнээх, эҕэлээх тыллаах уолу көрөөрү уолаттар хосторго сыбыытаспыппытын өйдүүбүн. Үөрэнэ сылдьан нууччалыы иитиилээх Алдан кыыһын Неллини кэргэн ылбыта. Тиманы эргээн да кыыһыран да папа диэн ааттыырбыт. Нелли Тиматын батыһан Ньурбаҕа театр асыһа улахан кыыһын Ыарахан сылдьан кэлсибитэ, театрга киминэн да солбуллубат помрешпит этэ. Мичээрдии-мичээрдии аргыый табах тарда турар буолааччы. Холку, киэҥ көҕүстээх олус сэмэй Неллини биһиги бары сөбүлээбиппит. Арай биирдэ ол холку киһибит киэҥ көхсө кыараабыт дьиэ хаһаайына Тима эр киһитин көрдөрөн Неллитигэр тыыллан-хабыллан турбут. Онуоха Нелли хобулуктаах түүппүлэтин уста биэрээт Тиматын сүүскэ саайбыт, киһитэ уҥан сууллан түспүт. Оччотооҕуга түүппүлэ хобулуга элэйбэтин диэн халыҥ тимир набойкалаах буолара. Нелли куттанан ытыы түһээт ыалыгар сүүрэн тахсар киирбиттэрэ Тима өйдөнөн акаары абааһы киһитэ диэн аһаабыт аһын чаана тахсан чуумпуран хаалбыт. Ааспытын кэннэ санаан кэллэххэ күлсэр буоларбыт. Тима икки үчүгэйкээн кыыс оҕолоох ыал халыҥ хаххата, суон дурдата, тапталлаах аҕа, истиҥ кэргэн. Ньурба театра Саха театрыгар олоччу көһөн тиийэн Далан Тулаайах оҕотун инсценировкалаан Хааннаах Илкээни диэн ааттаан Андрей Борисов испиктээкил туруоран турар ол Ньурба театра өрө тардылла кэлэн үлэлии сылдьар кэммит этэ. Биирдэ Тиматтан ыйытабын, «Маама Ния тугу гынаар, үлэлиир дуо?» Онуоха Тима сөбүлээбэтим. Мин эмээхсиним курдук өйдөөх дьахтар аҕыйах буолуо диэтэ. Мин уруккутун курдук Ния маама диэн кэбиһэн дьарыйылынным быһыылаах, сөп ээ, сыл-хонук ааһан кыра оҕо курдук Ния маама ырдьыгыныыр ырыыта ити миигин Тима сүрэхтээбит аата сылдьыахпыт этэ дуо, буолаары буолан артыыстар ортолоругар улаханнык убаастыыр, ытыктыыр оҕолорун ийэлэрин кэргэнин кэргэнин Нелли балтын оҕолорун иитиһэн үөрэхтэтэлээн олох киэҥ аартыгар эрэллээхтик киллэрсибит Тима буолар. Онон оҕолор тапталлаах күтүөттэринэн аҕаларын тэҥэ санаан убаастаан, ытыктаан эрдэхтэрэ. Ньурбаҕа артыыс быһыытынан кыаҕын туһамматахтара. Тима өйдөөх, сылаас сымнаҕас актер. Горькай бүтэһиктэрин тылбаастаабыта үчүгэй тылбаас. Ити испиктээкилгэ дьиэ кэргэн ыар олоҕун чэпчитэ сатыыр, сытыары сымнаҕас Коломийцев убайын оонньообута. Ити уобарас киниэхэ барара. Москваҕа режиссерскай курсу бүтэрэн кэлэн баран Вампилов улахан уол испиктээкилин туруорбута. Кини уу чуумпутук сылдьан айар дьоҕурдаах киһи. Ньурба театрыгар айар талаанын толору таһаарар гына ситэ үлэлээбэккэ хаалбыта. Ол эрээри ханнык баҕарар оруола, эпизодтара да бэйэтэ эрэ билэр туох эрэ таайтарыылаах дьикти уобарас буолан тахсаллара. Нэркэскэ Сулеймана биллибэккэ-көстүбэккэ сылдьар өйдөөх, интеллигентнэй, талааннаах да киһи быһыылаах диэн өйдөбүлү хаалларар эдэр уус киһи. Тима айар уобарастарын дэбигис тутан ылыллыбат ураты кырааскаларынан чочуйар, байытар дьикти актер. Тимофей хараҕын көрдөххө эрэ кини толорор айар уобараһа кимин билиэҥ. Кини Саха театрыгар кэнники үлэлэрин билбэппин. Тима хоһоон суруйар. Мин кини хоһооннорун аахпатаҕым эрээри бэрт нарын, истиҥ иэйиилээх лирическэй хоһооннору айара буолуо диэн сэрэйэбин. Мин төрөөбүт күммэр бэрт иһирэх тыллаах хоһоону суруйан эҕэрдэлээбитэ баар. Төрөөбүт күҥүнэн сүүрбэ ыам ыйын 27 күнэ 1968 сыл Ритаҕа биһиги дэбит күөх байҕал түгэҕин көрбүт суох ээ дьиҥэ кини бииртэн биир дьаптал билии-көрүү дириҥэ ол иһин эн да өрүү түбүктээх долохтоох эбиккин ыллыыр чыычаах ытыыр үөрүү аргыстаах эбиккин 30 саас 30 хаар ууллуута бу саас өй-санаа ситиһиитэ Риитэ 50-ун туолуута ыҥыраар эн эмиэ түмсүүгэ Бүөн саас ылыллыбакка хаалбыта. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Тимофей Сметанин суруйбут хоһооннорун кумааҕыга хаалларан курсуппакка. Көрөөччүлэригэр, ааҕааччыларыгар анаан таһааран кынаттаан көтүтэрин эрэнэ кэтэһэбин. Уус-уран ааҕыы маастардара ылан ааҕаргытын күүтэбин. Емельянов Степан Хаҥалас улууһуттан төрүттээх, элбэх сиргэ үлэлээн, ааттаахтары кытта алтыһан олох үтүөтүн-мөкүтүн быһаарар уопут бөҕөлөөх, барыбытыттан элбэҕи көрбүт, үгүһү аахпыт аҕа саастаах эдэр киһи Москваҕа тиийбитэ. Тахтамыгдаттан Москваҕа 5 суукканы быһа уопсай купеҕа дар маска утуйан айанныырбытыгар Степа барытын билэр киһи плацкарка утуйар таҥас ылан, сынньалаҥнык айаннаан тиийэр. Хантан таҥас ылылларын биһиги билбэппит, уолбутуттан ыйыппаппыт даҕаны Степабыт бэйэтэ санаатыттан эппэт даҕаны эбит ээ. Москваҕа тиийэн үөрэхпит саҕаланна, Степабыт улуу артыыс портреттан түһэн кэлбитин курдук буолбут хара көстүүмнээх, муус маҥан сорочкалаах, бабочкалаах, ачыкылаах, килэбэчигэс бачыыҥкалаах биһиги киһибитигэр чугаһыа да суох курдукпут, дьулайдыбыт, ымсыырдыбыт, соһуйдубут. Биһиэхэ тыаттан кэлбит боростуой таҥастаах оҕолорго маанытык таҥнар баҕа баар бөҕө буоллаҕа. Онно харчыбыт. Оттон Степа үөрэххэ барыан иннинэ Макинскай экспедиция геологтарын кытта хоту дойду хонноҕунан тоҥуу хаары тобулута үктээн, кыһынын тоҥон, сайынын буһан, сырыы сылаатын этинэн-хаанынан билэн, араас үтүө да мөкү да олох кыһарҕаныгар ыктарбыт уустук дьылҕалаах дьону кытта алтыһан, судургута суох олох оскуолатыгар буһан, үрүҥү-хараны быһаарар иннин-кэннин солонор буолбут этэ. Үлэлээбит хамнаһын ылан, харамааныгар халыҥ харчылаах кэлбитин Москва куорат маҕаһыыннарыгар тоҕо тэбээн таҥныбыт. Биһиги да хаалсыбатыбыт, Люсябыт боростуой хара сибиитэр атыыласпытын көрөн, ымсыырдыбыт кыргыттар бары оннук сибиитэрэни ылан кэтэн кэбистибит. Сибиитэрэбит маҥан сурааһыннаах, үс кыыс сурааһына уҥа өттүгэр охтор, атыттарбыт киэнэ хаҥас өттүгэр. «Девочки, это ваша форма, да?» диэн учууталбыт Наталья Сильвестровна ыйытар. «Нет, купили» диэбит. Оччотооҕуга баай студент диэн баара биллибэт, төрөппүттэрбит харчы ыытар кыахтара суоҕа. Кып-кырасыай диэбитигэр үгүстэр быыс булан, түүн да үлэлээн эбинэрбит. Степан үөрэнэрин тухары дворниктыыр, почтальоннуур этэ, сайынын ыраах рейскэ, поездка проводнигынан үлэлиирэ. Тиэриллибит кырыс Шолохов Яков Лукич, баанньык Горькайыгар мистер Понт Кич, дипломнай үлэбитигэр Степан табыллыбыт оруоллара театрга күн күөрэйэ иннинэ суорун омоллон негрдэр биир үөрэхтээх уоллара Лутули, кулиса быыһыттан көрөн туран Степа дьиҥнээх негр курдук диэн кини грими бэркэ оҥосторун гриме олус барарын сөҕөрүм. Лутули Степа биир табыллыбыт оруола дии саныыбын. Суорун омоллоон күкүр ууһугар Бииктэр, үксүн солбукка эбэтэр эпизодка үлэлиир быһыылааҕа тоҕо эрэ атын үлэлэри Улаханнык өйдөөбөт эбиппин. Ньурбаҕа үлэлиир кэмигэр биир хостоох тымныы дьиэҕэ ийэтин илдьэ олорбуттара. Кэргэнэ Таисия Ивановна оччолорго такси, автобус сырыыта суоҕар Ньурбаттан балачча тэйиччи баар Убайаан диэн дэриэбинэҕэ учууталлыыра. Таисия Ивановна саҥата-иҥэтэ суох баара-суоҕа биллибэт чуумпу, холку киһи. Татьяна Романовна биирдэ Степа кэргэнэ Таисия Ивановна үчүгэй да дьахтар эбит, хотунун кыра оҕо курдук биэбэйдээн, баанньыкка сууйда тараата ээ, нуучча дьахтара хотунун сууйбутун сөҕөн-махтайан, хайҕаан эппитин өйдөөн хаалбыппын. Кырдьык, Таисия Ивановна хотунугар ураты болҕомтолоох сыһыанын ким барыта бэлиэтии көрөр, кырдьаҕастар ымсыыра да саныыр буолуохтаахтар. Таисия Ивановна биир сайын улаханнык ыалдьан эмтэммитэ быһыылааҕа, ол иһин Степа кыра уол оҕотун гастрольга илдьэ сылдьыбыттааҕа. Кэлин Дьокуускайга көспүттэрэ, Саха театрыгар артыыһынан, директорынан өр кэмҥэ, ону таһынан опера уонна балет театрыгар эмиэ директорынан хас да сыл үлэлээбитэ. Өссө да үлэлиэ эбитэ буолуо да, олох балысхан уларыйыытын ирдэбилин быһыытынан уурайан нуучча театрыгар режиссерунан үлэлии сылдьыбыта ити үлэлэринэн бэйэтэ астынарын билбит суох ханнык баҕарар киһи бэйэтин кыаҕынан ханна баҕарар үлэлиэн сөп дьиэ кэргэн аҕата оҕолорун иитэр атахтарыгар туруорар эбээһинэһэ буоллаҕа билигин төһө да пенсия олордор күнү-дьылы таах ыыппат мин билэрбинэн икки дьоһун кинигэни суруйда Ньурбаҕа баран бииргэ Үөрэммит доҕотторугар Анатолий Кривогорницыҥҥа, Валентина Николаеваҕа анаан испиктээкил туруорбута. Нуучча театрыгар режиссердаан хас да үлэни оҥордо быһыылааҕа. Степан биир киэн туттар үлэтинэн киинэҕэ уһуллуута буолар «Срочно секретно губчика» киинэ Саха сиригэр гражданскай сэрии кэмигэр буолбут түгэннэри көрдөрөр. Киинэҕэ эпизодическай роллара бааллар эрээри, биир дьоһун улахан үлэтэ бу киинэҕэ олох киинэ артыыһа. Окко түспүт оҥоһуутунан уол оҕо эриллэн-мускуллан араас үлэлэргэ үлэлээн билэр алтыспыт дьонум-сэргэм Тээппээ Лэгиэнтэй уола Ыстапаан киһи киһитэ этэ дииллэрэ буоллар улаханнык үөрүөх, астыныах этим диэн суруйбута да, кырдьык итиннэ эппиэттиир интэриэһинэй олоҕу толору олорор дии саныыбын. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһы Степан Емельянов өссө да дириҥ ис хоһоонноох дьоһун кинигэлэри суруйан ааҕааччыларын болҕомтотун тардара буолуо ээ. Федотов Симон Үөһээ Бүлүү улууһун кииниттэн балачча тэйиччи сытар кыракый Оҥхой диэн дэриэбинэҕэ төрөөн кыра сааһыттан тулаайах хаалан аймахтарыгар интернакка иитиллэн улааппыт. Симон бэрт сэмэй, көнө көрсүө майгылааҕа, төрөөбүт Оҥхойун айылҕатын кытта алтыһан чэбдик салгынын, ыраас уутун ыймахтаан мааныланан улаатан, айылҕаттан ылбыт талааннааҕа көстөрө. Культурнай сырдатар училище үөрэнэ сылдьан хойут кэлбитэ. Кэллэҕин иккис күнүгэр оргууй тардыалата-тардыалата ыйытар: «Ядвиганы билэҕин дуо?» «Билэбин, Суола кыыһа, балтым. 1962 сыл сыбаайбалаан ыал буолбуттара, ол ыал буолар үөрүүлээх күннэригэр студиябытыттан соҕотоҕун сылдьыбытым, моральнай поддержка буолан төһө кыайарбынан көмөлөспүтүм. Онтон ыла Симон миэхэ күтүөт, оттон кини үөннүрдэҕинэ миигин бадьам диирэ. Күндү күтүөппүн Симончик диэн ааттыырым. Үөһээ ахтыбытым курдук Москва бары драм театрдарыгар пропонан сылдьарбыт. Оннук сылдьан Симон дойду биллэр артыыстара айар, үлэлиир маастарыстыбаларыгар үөрэнэргэ, уһуйулларга дьулуһара, искусство ураты уустук көрүҥнэригэр баҕаран, умсугуйан туран дьарыктана сатыыра, пантомима, фокус, онтон да атын. Биирдэ Франция биллэр мим артыыһа Марсель Марсо Москваҕа кэлэн аатырбыт Кремлевскай театр сценатыгар оонньообута. Москва бүттүүнэ биллиилээх мими көрөр баҕата сүрдээх, билиэт олох суох. Саха студиятыгар Нэһиилэ түөрт билиэти училище профсоюһун көмөтүнэн биэрдилэр. Ол билиэттэрбитин бэргэһэ иһигэр уган баран тардан ылыы буолла, онтубут кыргыттарга тигистилэр, Симон онно хомойдо да этэ. Киэһэ Кремль театрыгар бардыбыт билиэтэ суох студеннар быыс-хайаҕас булан концерка киирэ сатаан бөҕөлөр, милициялар кими да аһарбаттар, харабыллаан ахан тураллар. Нуучча кыргыттара түннүк быыһынан хайдах эрэ гынан билиэттэрин биэрэн хас да уол мүччү туттаран син киирдилэр. Биһиэнэ биһиэнин курдук Симоҥҥа биэрэ сатаабыппыт табыллыбакка хата бэйэбит үүрүллэ сыстыбыт. Арааһа, ол да туһугар туох эрэ албастаах быһыылаах. Үһүс звонок буоларын кытта дьэ доҕоор, раз-два вперед диэн хаһыы иһилиннэ. Били көмүс солотуу кылдьыылаах аатырбыт Кремлевскай театр аанын тоҕо анньан кэбиһээт дьон иһирдьэ кутулла түстэ уонна сыана диэки ыстанна. Театр киэҥ уораҕайыттан кими булан ылыахтарай, Симон нуучча курстан уһун уолаттарын быыһыгар кыбыллан киирэн лыыктыы симиллибит саалаҕа туран эрэ көрбүтэ. Марсель Марсону илэ хараҕынан көрбүтүн хойукка диэри умнубакка пантомиманан дьарыктанара. Ньурбаҕа театрга үлэлии кэлэн баран Симон Володя Семеновтыын пантомима клоунада, фокус араас нүөмэрдэринэн гастрольнай концерттарга тахсан көрөөччүлэри үөрдэн-көтүтэн сөҕүү бөҕөнү сөхтөрөн кулууп иһэ көхтөөх ытыс тыаһынан ньиргийэрэ. Арай биир киһи институппутугар кэлэн хара кумааҕынан киһи профилин кырыйан харчыга атыылыыр. Биһиги ол киһини үтүктэн кырыйа сатаатыбыт да мэлийдибит. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах. Арай Симон үүт-үкчү кырыйар. Биирдэ Симон мин аттыбар имним турар, ханна хайаабын да ол диэки хайаан, идэтинэн көхсүнэн титэр өйдөөн көрбүтүм мин профильбын кырыйар эбит. Уоспун упуһун гына чорботуу, бөҕөнү чорбоппут уонна улуу фотографтыы туттан миэхэ бэлэх оҥорор. Лекцияҕа олорон уруһуйдуурун сөбүлүүрэ. Тураах Тураахабыс матайар мааппа күннээҕи олоҕун уоран көрүүтэ диэн ааттаабыт дьээбэлээх уруһуйа миэхэ баар. Ити киниэхэ художник дьоҕура эмиэ баарын туоһута. Үөрэнэ сылдьан араас этюдтары оҥорорун, пьесалартан быһа тардыыларга оонньуурун астына көрөрбүт. Дипломнай үлэбитигэр Шолохов тиэриллибит кырыһыгар Сордоҥой оҕонньору дед Щукарь оонньообута. Ордук Сордоҥой оҕонньор монологун Симон толорорун хаһан да салгыбакка биһи бииргэ үөрэммиттэрэ, анаан-минээн куруук сөбүлээн көрөрбүт, истэрбит. Симон Сордоҥойун көрбүт эрэ барыта хаһан да умнубата буолуо. Дед Щукарь Семен Симон Федотов быыс иннигэр олорон сотото быһыллыбыт хаатыҥка холуоһатын уһулан, куллукатынан атаҕын эринэ-эринэ арааһы кэпсээн дойҕохтуура киһи күлүөн курдук буолара. Килиэбэр чап-чараас гына быһан, кыра сыа үрдүгэр чеснок ууран, уоһун-тииһин салана-салана чамырҕаччы амтаһыйа-амтаһыйа минньигэс баҕайытык сиирэ киһи эрэ иҥсэтин көбүтүөх курдуга. Итини барытын дьиҥнээх курдук быһан-отон сиирэ, чахчы да иһэ-үөһэ сымныыра көстөрө. Оттон Валиванаҕа тула өттүттэн үрдэрэн чохчойон олорон диэтэҕинэ били наадалаах сирбит аата Валиванаҕа бараҕын дуо диэн кубулуйан уос номоҕо буолан оонньообут сирбит аайы хаалара. Симон Федотов сценаҕа айан кэбиспит баһаам элбэх оруоллара көрөөччүлэригэр өлбөт-сүппэт үйэлээх кэрэ, дириҥ өйдөбүллэр буолан сылдьаллар. Маяковскай «Баанньык» диэн испиктээкилигэр Симон Оптимистенкота табыллыбыт уобарас, табыллыбатах оруола да диэн суоҕа. Симон Парадиз бэрдэ этэ. Отгул саҕана Христофор Максимов аҕыйах киһилээх биригээдэнэн концертыырыгар биирдэ Симон барыста, кэлбиттэрин кэннэ хайдах сылдьан туох ситиһиилэммиттэрин ыйыталаһыы буолбутугар тылынан кэпсии барбакка хас биирдии толорооччу хайдах туттан-хаптан ыллаабыттарын, тугу толорбуттарын Симоммут үтүктэн көрдөртөөн күлсүү бөҕөнү таһааран концеры бэйэбит да илэ харахпытынан көрбүт саҕа дуоһуйбуппут. Симон дьээбэлэнэрин сөбүлүүрэ, саҥа кэлбит эдэр артыыстарга маҥнай сүрдээх толлумар киһитин көрдөрөрө. Скрябин Миша Ньурбаҕа артыыһынан үлэлии кэлбит күннэрин күлэ-күлэ кэпсиирэ. Авиапортан быһа тахсан Ньурба театрыгар тиийдим, артыыстар остуол тула олороллор, ааны сэгэтин өҥөйөн көрдүм, арай биир сүрдээх кыыһырбыт көрүҥнээх киһи сутуругун ыараҥнатан көрдөрдө. Дьэ сүрдээх дьоҥҥо түбэстим быһыылаах, мин да мээнэ сытан биэрбэтим буолуо дии саныыбын, онтум баара дьиҥэ Симонтан сымнаҕас холку киэҥ көҕүстээх киһи суох ээ диэн. Симон поэт быһыытынан эмиэ биллэн таҕыста, Симон хоһоон суруйар эбит дуу диэн Мин сөхпөтөҕүм, айылҕа оҕото тыл илбиһин имэҥин иҥэриммит буолуохтааҕа биллэр этэ. Кини хоһоонноро дириҥнэр, олоҕу көрүүтүн, толкуйун хомуһуннаах тылынан чахчы таба туттан этэрэ сөхтөрөр. Симон курдук уус-уран ааҕыынан утумнаахтык дьарыктанар, саха тылын хомоҕойдук саҥарар артыыстар сылтан сыл аайы аҕыйаан иһэллэрэ хомолтолоох. Кэргэнин дойдутун Суоланы хайдах курдук таптыырын хоһооҥҥо суруйбута. Доҕоруом, күнүүлээмэ дуу, мин иккиһин таптаатым, ыраахтан миигин одуулуу көрбүтүм сайыһа хаалбытын, таптаатым чараҥ суугунун, тараатым нарын суһуоҕун, сөхтүм дьикти сэбэрэтин, сөҕүмэр кэрэ бэйэтин, кинилиин сэргэстэһэ киирдибит уоһуйаҕа, сиккиэр тыалын сибигинэһэ сэлэстибит өр мырааҥҥа, доҕоруом, күнүүлээмэ дуу, Дууһам тапталынан туолла, кистээбэккэ диэххэ дуу, кини аата кэрэ суола. Дьэ, суоланы таптыырын итинник суруйбута, этэн кэбиспитэ судургутун эрээри ураннык иһиллэр. Симон Федотов драмаҕа, трагедияҕа, комедияҕа, сатираҕа барытыгар улахан маастар быһыытынан үрдүк таһымнаахтык хаһан баҕарар, ханнык баҕарар сыанаҕа үлэлиирэ. Кини айбыт уобарастарын ааҕа барбаппын, барытын кыратыттан, улаханыттан тутулуга суох сүҥкэн үлэлэрин көрөөччүлэр өйдүү-саныы сылдьаллара чахчы. Саха театрыгар кини хайдахтаах уобарастары айбытай, Ойуунускайы сыанаҕа, киинэҕэ оонньообута үрдүк сыанабылы ылбыта Чингиз Айтматов айымньытынан Хаарыан хампа күөх кытылын испиктээкилгэ Симон Арҕаан оҕонньору толорон артыыстар Ефим Степановы, Герасим Васильевы, Режиссер Андрей Борисова художник Геннадий Сотниковы кытта СССР государственнай бириэмийэтин лауреата чиэстээх аатын ылыылара Саха сирин театральнай искусствотын аан дойду билиниитигэр таһааран үрдүккэ көтүппүтэ биһиги барыбыт үөрүүбүт. Хаарыан хампа күөх кытылым отучча сыл көрөөччү кутун туппутун курдук тутар, хаһан да эргэрбэт, кырдьыбат, теманы арыйар үчүгэй испиктээкил. Ол эрээри аны Симона суох бу испиктээкили көрүөхпүн хайдах астыныа суох курдукпун. Хаһан эрэ эрэ көрбүт киһи дуу, Россия Саха сирин үтүөлээх артыыһа Симон Федотов театральнай искусство сайдыытыгар киллэрбит улахан кылаата историяҕа биллэрдик суруллан хаалларыгар мин хааларыгар мин бигэ эрэллээхпин уонна онон киэн туттабын. Биэс бииргэ үөрэммиттэр Ньурбаҕа. 1996 сыллаахха саҥа театр арыйа ырыаҕа киирбит Күөх Ньурбаҕа тиийбит 16 эдэркээн артыыстартан сорохторбут Дьокуускайга барыталаан Ньурбаҕа биһиги биэс эрэ буолан хаалбыппыт. Николаев Петр Прокопьевич, Николаева Валентина Пантелеймоновна, Кривогорницын Анатолий Гаврильевич, Семенов Владимир Афанасьевич уонна мин Тихонова Маргарита Гаврильевна. Николаев Петр Бүлүү улууһун Чернышевскайыттан, Чочуттан сылдьара. Эдьиийин кытта кэлсэн Майа орто оскуолатыгар Лаврентий Егорович Егоров салайар тохсус, онус Б кылааһыгар үөрэммитэ. Лаврентий Егорович эппит-тыыммыт олоххо сүрдээх тардыһыылаах, олус сэргэх историк учуутал этэ. Оскуолаҕа самодеятельноһы иилээн-саҕалаан тэрийэн ыытара, оскуола талааннаах ырыаһыт оҕолорун концертка кытыннарара. Оччолорго араас талааннаах оҕолор спортсменнар элбэхтэрэ. Биир, биир да концерт биһиги оскуолабытыгар үөрэнэр Валерий Ноева, Аркадий Алексеева суох барбат буолара. Кинилэри кытта Петя эмиэ сценаттан түспэт ырыаһыт этэ. Уолаттар ардыгар үһүөн бииргэ да ыллыыллара. Петянан Лаврентий Егорович киэн туттара. 1960 сыл Петя Майа ортус оскуолатын бүтэрэн комсомольскай путевкатынан дойдутугар Чочуга үлэлиир. 1961 сыл сайын от үлэтигэр сырыттаҕына ыҥырыллан, экзамен туттаран артыыс үөрэҕэр Москвалыыр. Биэс сылы быһа артыыс үөрэҕин кистэлэҥнэригэр үөрэнэн 1966 сыллаахха бииргэ үөрэммит эдэр артыыс доҕотторун кытта Рожина Николаева Валялыын кэргэннии буолан кыра кыыс оҕолорун сиэппитинэн Саха сиригэр бастакы көһө сылдьар драмтеатры аһа Күөх Ньурбаҕа кэлэллэр. Дипломмутун көмүскүүр үлэбитинэн Шолохов тиэриллибит кырыс испиктээкилигэр Петя табыллыбыт, бэйэтэ да сөбүлүүр көрөөччү улаханнык сэргээбит, биһирээбит оруолунан Давыдов буолбута. Киһи хараҕа кыайан ылбат бурдук киэҥ бааһыната өлгөмнүк үүммүт бурдук сиккиэр тылтан долгуйа сытарын председатель Давыдов Николаев одуулаһар. Ол одуулаһар харах тарага үөрүү кыыма, эмиэ даҕаны бурдук биир да куолаһын сүтэрбэккэ хомуйуу кыһалҕата көстөрө. Шолохов тиэриллибит кырыһын аахпыт дьоҥҥо дьиҥ салайааччы бу председатель Давыдов курдук буолуохтаах диэн санаатын артыыс Петр Николаев толоруута өссө ситэрэн-хоторон биэрдэҕэ. Чингиз Айтматов мин кыһыл былааттаах Тэрэхчээним испиктээкилгэ сүрүн оруолларга үс киһи дьылҕата көстөр. Кэргэннии Ильястаах Асели, кэргэннии Николаевта толорбуттара Петя, суоппар Ильяс, кэргэнэ Асель, мин Кадича, автобаза диспетчерэ. Билиҥҥини эттэххэ бэйэтэ туһугар былаат бөҕө, кэргэннэнэр сааһа ааһан эрэр дьахтар. Ильяһы таптаан оҕолоох, иллээх таптаһар ыал олоҕун ыһар санаалаах Кадичаны оонньуубун. Онон интриган хобуочу Джантайынан Сафронов Фрументий хобулатан Асель Ильястан арахсан оҕотун илдьэ атын сиргэ баран сымнаҕас олохтоох тыллаах-өстөөх киһиэхэ эргэ тахсар. Оттон Кадича хайдах да уоттаах-уохтаах тапталынан Ильяс сүрэҕин кыайан ириэрбэккэ арахсарга тиийэр. Оҕотун тапталлаах кэргэнин бэйэтэ алҕаһаан сүтэрбит уустук дьылҕалаах Ильяһы Петр Николаев оонньообутун көрөөччүлэрэ «Дьэ, кэһэй!» диэн чахчы ылынан эмиэ да ситэри, эмиэ да аһына көрөллөрө. Петя сүрдээх сөҕүмэр кыһамньылаах, туттар эрэ барытын быыччыктык уурбут-туппут курдук оҥорорун сөбүлүүрэ, айар үлэтигэр эмиэ баара. Оруолларын чочуйуутугар мээнэ, бытархай диэн суоҕа. Петр Николаев артыыс быһыытынан сылтан сыл сайдан-үүнэн көрөөччү мэлдьи сонуну, саҥаны киниттэн күүтэрин толорор, бэйэтигэр да атын артыыстарга да кытаанах ирдэбиллээх айар үлэһит этэ. Театральнай эйгэҕэ положительнай, отрицательнай киһи үтүө уонна омсолоох өрүттэрэ буолара дуу, уобарастар диэн өйдөбүл баара. Петр Николаев ити икки көрүҥҥэ күүстээх уобарастары айар улахан кыахтаах артыыс этэ. Ол эрээри киниэхэ үксүн положительнай геройдары аныыллара. Азат Абдуллин 13 председатель Сагадеев, Фридрих Шиллер таптал уонна уодаһын Миллер, Александр Фадеев эдэр гвардия Олег Кошевой, Попов Харачаас Харачаас Макайонок трибуналыгар Колобок. Бэйэ-бэйэлэригэр маарыннаспат уобарастары ураты кырааскаларынан чочуйан айарга кыһаллан утумнаахтык үлэлиирэ, кини айбыт сатирическай комедийнай оруоллара тас көрүҥнэринэн ис туруктарынан бу Петр Николаев диэн киһи дэбигис билбэт, сэрэйбэт гынаатын атыттар уратылаахтар. Биир сүрүн үлэтинэн Суорун Омоллоон Сайсары драматыгар артыыска сэдэхтик тиксэр айар үлэтигэр киэн туттар оруола Ленин обраһа буолар. Бу үлэтинэн Петя көрөөччүлэрин өссө сөхтөрбүтэ. Олоҕор талан ылбыт идэтин үрдүктүк тутар, үлэтигэр эппиэттээхтик сыһыаннаһар буолан, Петр Николаев элбэх ситиһиилээх дьон-сэргэ улаханнык ытыктыыр артыыһа этэ. Олох уопсай уларыйыыта театрга эмиэ уларытыыны ирдиир, саҥа ньыманы көрдөөһүн, Станиславскай систематынан үлэлиир аны уурайан, билигин условно символ диэн муоданан үлүһүйүү буолан турар, саҥа форманан олоххо баар итэҕэстэри, проблемалары логлу тардан көрдөрүү условноһыгар академическай оскуолалаах артыыс дөбөҥнүк киирэ охсубата чуолкай. Ол да буоллар Петр Прокопьевич артыыс буоларын быһыытынан саҥа сүүрээни ылына охсубатар да, үлэлээбитин курдук үлэлии сылдьыбыта, өйдөммөтө элбэҕиттэн дууһата муунтуйара бэрт быһыылааҕа. Кэлбит саҥа ньыманы, саҥалыы көрүүнү талааннаах артыыс сөптөөхтүк ылынан өйдөөн олоҕун анаабыт айар идэтигэр туһанар баҕалааҕа. Бииргэ үөрэммит үлэлээбит бастыҥ партнербун, күлэ сылдьар чох хара харахтаах үөлээннээхпин Петяны олохтон соһумардык барбытыгар мин сууйан таҥыннаран, хараҕын сабан эмиэ Петя доҕоро үөлээннээҕэ Анатолий Кривогорницынныын тиһэх суолугар атаарбыппыт. Петя концертарга ханна баҕарар саныыбын төрөөбүт алааспын диэн короннай ырыатын олус да иэйиилээхтик ис-иһиттэн сэгэйэ, төрөөбүт алаастан хараҕар көрөн турар курдук истибит эрэ саха барыта долгуйарын курдук ыллыыра. Ити ырыаны иһиттэхпинэ мин сүүрэн-көтөн үлэлээн ааспыт ахтылҕаннаах алаастарбар харах алаастарбын харахпар көрөрүм. Уонна эмиэ ытанньах мугутаан күөмэйбин бүөлээбит хомуугу ыйыста сатыырым. Петя курдук ураты истинник иэйэн сүрэҕинэн ыллыыр ырыаһыты аны истиэм доо. Саха сирин көрөөччүлэрэ артыыс Петр Николаев талааныгар сүгүрүйэ, ис-иһиттэн долгуйан истинник иэйэн ыллыырын иһийэн олорон истибит, сүрэхтэригэр иҥпит кэрэ түгэннэрин умнубакка, Петяны суохтаан курустук ахтан санаан ылыахтара. Ардыгар үөһээ тыынан дуоһуйа, ардыгар дууһа ыарыытыттан эрэйдэнэ айыталаабыт уобарастара Петяны айар үлэ үрдүк кирбиитигэр тиэрдибиттэрэ. Бэйэтин дьиҥ ситиһиилэринэн Россия, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын аата Петяҕа иҥэриллибитэ. Төрөөбүт Бүлүүтүн улууһунааҕы Чернышевскай нэһилиэгин Кыталык сынньалаҥ киинигэр Петр Николаев аата иҥэриллэн, биллиилээх, талааннаах уолларын аатын үйэтиттилэр. Ньурба театрын сценатыгар айбыт оруолларын өлбөт-сүппэт ааттара театр историятыгар бастыҥ кэккэҕэ суруллуо. Валентина Пантелеймоновна Рожина Николаева 1942 сыл олунньу 23 күнүгэр Сунтаарга төрөөбүтэ, төрөппүттэрэ доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ, биэлсэрдэр. Сэрии сылларын аас-туор олоҕун ыарахан күннэригэр дьон доруобуйатын туһугар охсуһан, туруулаһан туран үлэлээбит дьон. Оччотооҕу кэмҥэ тыа сиригэр быраастар үлэлиир балыыһалара диэн суоҕа, ол иһин ыраах-ыраах сытар нэһилиэктэри атынан, ардыгар сатыы кэрийэн улахан дьон, оҕолор доруобуйалара тупсарын туһугар быраастар бэйэлэрин олохторун харыстаабакка үлэлииллэрэ. Олох бары эрэйин дьарамай санныгар сүкпүт биэлсэр Докторова Мария Игнатьевна тымныйан ыалдьан, икки саастаах кырачаан кыыһын таптыыр кэргэнин тулаайах хааллартаан, эдэркээн сааһыгар орто дойдуттан туораабыт. Онон ийэтэ суох хаалбыт кыракый Валяны таайдара Докторов Иван Игнатьевич дьиэ кэргэнэ иитэ ылаллар. Валя аҕата Рожин Пантелеймон Семенович омугунан нуучча. Кэлин иккиһин кэргэннэнэн Ленскэй оройуонугар элбэх оҕолонон олорбута. Валя үлэһит буолбутун кэннэ аҕата кэлэн ыалдьыттаан барбыта. Аҕыс сыллардаахха Валя аҕата өлбүтүгэр Ленскэйгэ баран көмсөн төрөппүт оҕо иэһин төлөөн кэлбитэ. Оскуолаҕа үөрэнэригэр эдьиийигэр олорбут, оскуолатын бүтэрээт Үөһээ Бүлүүгэ саҥа аһыллыбыт народнай театрга үлэлиир, 1961 сыл артыыс үөрэҕэр киирэн Москвалыыр, үөрэнэ барыан инниттэн театрга үлэлээбит артистка буоллаҕа дии. Алта ыйдаах куудара баттахтаан үтүктэн, биһиги бары парикмахерскайга баран куудара оҥорторуох буолбуппутун, парикмахердар уһуннук сылдьар куудара оҥорботохторо. Хамнастаах үлэһит буола сылдьыбыт киһи быһыытынан Валя маҥан саҕалаах кылгас каракуль соннооҕо. Ол сонун кыргыттар Карл Маркс аатынан болуоссакка свиданиеҕа баралларыгар уларсан кэтэллэрэ. Ону бары биир сону киһиттэн уларсан кэппит кыргыттары дьадаҥы артыыскалар диэн кэлин свиданиеҕа ыҥырбат буолтара диэн күлсэллэрэ. Кураанах тымныы климаттаах дойдуга үөскээбит оҕолор буоллахпыт, Москва сииктээх климатыгар тиийэммин, миэхэ баара-суоҕа икки баас, прыщик таҕыста. Оттон Валя сиригэр биллэр-биллибэт эбирдээҕэ онтун суох гынар баҕа санаатын иитиэхтээн илдьэ сылдьыбыта дуу. Биир күн иккиэн институт красоты итэҕэстэрбитин суох оҥорторо бардыбыт. Горькай уулусса наһаа Киэҥ тротуарынан баран иһэн, оо, ол турар, институт красоты уулусса нөҥүө турарын көрөн переход эҥин диэни билиммэт дьон буоллубут уулуссаны быһа сүүр. Туормастаан кыыр-хаар гыннарар массыыналар быыстарынан нөҥүө туораан үөрүөбүт улахан арай «Постойте» диэн саҥаны кытта кип-килэбэчигэс улахыын баҕайы саппыкыны өрө көрөн таһааран хантайбыппыт. Дядя Степа курдук уһун милиция чиэс биэрэ турар эбит биэрэн турар эбит штраф три рубля Биһиги куттанныбыт ол икки хата өй булан нууччалыы билбэтээ буоллубут. Бэйэм даҕаны нууччалыы мөлтөхтүк бар кэл диэн эрэ билэрим. Милииссийэбит аныгыскы сырыыга ыстырааптыам диэн уулусса быраабылатын быһаара сатаан баран ыытта. Институппут үлэһиттэрэ миигин сирэйиҥ ыраас, бэйэтэ сүтүө диэн үөрэтэ быһаара сатаатылар. Суох, мин ыраастатар эрэ санаалаахпын. Мааһынан сотон ыраастаан баран өтүүктээн кэбистилэр. Арай сирим ньалҕаархай аҕай үчүгэй да үчүгэй. Нөҥүө күнүгэр турбутум, дьэ сирэй бөҕө буолбут. Бааһым өссө элбээбит. Сах сиэтин, институт красоты диэннэригэр аны баран да бэрт. Валябар маас биэрбиттэрэ сүүрбэ мүнүүтэ тутан баран суунан кэбиһэр диэбиттэрин ээ уһуннук туттахпына түргэнник суох буолуо дии санаан түүнү быһа туппут сарсыарда турбута сирэйэ хабыллан бааһыран тахсан өр эрэйдэммитэ. Институт красоты биһиэхэ туһалаабата, дьэ Валя биһикки итинник красота буола сатаабыттаахпыт. Петя Николаев Валяны таптаан иннигэр-кэннигэр сүүрэн, улаханнык ухаживайдаан, болҕомтотун ууран туран, кэргэн ылан ыал буолбуттара. Валя хас да сыл Малай театрга шумовой сыахха, тыаһы оҥорор сыахха үлэлээн, тыас-уус оҥорор кистэлэҥнэрин бэркэ билэр дии саныыбын. 1966 сыл Ньурбаҕа саҥа театры аһаммыт, үлэлээн Маҥнайгы уһун гастроллар саҕаланан, айан сылаатын билэн барбыппыт. Биһиги ыал артыыстыырбыт, кыра оҕо биһиги ыал артыыстарбыт кыра оҕолорун ыалга хааллартаан баран гастроллуу бараллара. Валя концертарга үҥкүүлүүрэ, кини курдук ким да пуантыга туран үҥкүүлээбэт этэ, бэйэтэ да үҥкүүлүүрүн олус сөбүлүүрэ. Кыра эрдэҕинэ балетнай оскуолаҕа үөрэммитэ буоллар балерина буолуох этэ. Володя Матвеевтыын казахскай үҥкүүнү, румбаны, чичирдыгы, татарскай, калмыцкай үҥкүүлэри толороллоро. 1968 сыллаахха Спартак Иванович Слепцов ГИТИС-кэ режиссерскай факультеты бүтэрэн кылаабынай режиссерунан ананан Ньурбаҕа кэлбитэ. Үөһээ Бүлүү народнай театрыгар эрдэ эмиэ үлэлээбит буолан Спартак Иванович Валя актерскай дьылҕатыгар улахан сабыдыаллаах. Бастаан Фадеев эдэр гвардиятын туруорбут онно Валя Ульяна Громованы оонньообута. Бары эдэрбит бэрт буолан Бары эдэрбит бэрт буолан эдэр гвардия ситиһиилэммитэ. Онтон башкир драматура Иршат Юмагулов романтическай номоҕун Нэркэһи туруорбута, манна Валя кэрэ кыыһы Нэркэһи оонньуур. Бу испиктээкилинэн Саха сирин киин оройуоннарыттан саҕалаан, хоту оройуоннарга тиийэ гастроллаабыппыт. Үчүгэй да испиктээкил этэ. Нэркэс Валя, Тимир Хаан, Анатолий Кривогорницын бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биэрэр кыраһыабай партнердар. Испиктээкилбит массовкатыгар элбэх артыыс кыттара, аны декорацията элбэҕэ, кыра сценаҕа баппат, ол иһин ураһаны, орону уонна тааһы илдьэ сылдьарбыт. Биирдэ Аканаҕа гастролга бардыбыт. Сыанабыт кып-кыараҕас устата-туората баара-суоҕа 2 миэтэрэ. Нэркэс уонна Зумрад сыаналара сүүрбэччэ мүнүүтэ барар, Нэркэс ураһа иһигэр ороҥҥо олорор. Ураһабыт Быанан үөһэ баайыллара, мин Зумрад киирэн тааспар олоробун, монологум уһун баҕайы, ол курдук саҥара олордохпуна туох эрэ сурк гына түстэ. Кэннибин хайаан көрбүтүм, ураһабыт сууллан хаалбыт, Валям нэркэһим ураһата саба түһэн бүрүнэн олорор уонна саҥата суох күлэриттэн ураабыт ипилибирэс. Ону көрөн мин эмиэ күлэн хаалан провал, трагедиябыт кэмиэдийэ буолла. Ити ураһабыт көрө элбэх буолааччы. Арыт иҥнэри түһэн ханньара барар, арыт дьэ ол сууллар. Биирдэ уһун баҕайытык Сунтаарга гастроллаатыбыт. Сылайыы-элэйии элбээтэ, ол эрээри гастролбут бүтэрэ чугаһаан син сэк-сук буоллубут. Сиэйэ диэн дэриэбинэҕэ оонньуу сылдьабыт. Эмиэ Нэркэстээх Зумрад сыаналара уһуна бэрт буолан, сыана туруорааччылар бары сыана кэннинээн хоско сынньанан холкутук олороллор. Валя сылайан тоҥон-хатан ыарытыйа сылдьара, мин киирэн тааспар олорон көрбүтүм киһим нэһииччэ олорор, ол иһин сэрэхэччийэн хараҕым кырыытынан көрө олорон саҥарабын. Арай нэркэһим аргыый аҕай аа-дьуо сууллан эрэр, оронугар охтон хаалла. Ыксаатым, кулисаҕа тахсан быыспын саба сатаан булумахтастым, быатын булбатым, саппатым, онтон хоско олорор уолаттарбытыгар тахсан «Быыһы сабыҥ, Валя уҥан хаалла диибин да, дьонум дөйөн олороллор иккиһин хатылаабыппар Петя өй ылан сүүрэн тиийэн быыһы сапта. Биэлсэр ыҥыран укуол оҥорон тыын киллэртэрэн сытыара түһэн баран оонньоон бардыбыт. Көрөөччүлэрбит да тарҕаһар санаалара суох. Хайаан да салгыы көрөр баҕалаахтар. Продолжение следует кэнниттэн көрөөччүлэрбит нэркэһи аһыналлара өссө күүһүрэн көхтөөх ытыс тыаһынан доҕуһуоллаан көрө олордулар. Үс ый кэриҥэ хоту гастрольга сылдьан сылайарбыт, ыарытыйарбыт да ханна барыай, Өлөөнү, Эдьигээни, Орто Халыманы бүтэрэн Абый оройуонун биир бөһүөлэгэр аатын умнубуппун кэллибит. Тымныы баҕайы бары хонтуораҕа түстүбүт. Валя давлениета олох түһэн хаалан киэһэ оонньуур кыаҕа суох. Александр Алексеевич биэлсэр аҕалан эмиэ укуол бөҕөнү оҥорон хайыы киэһэ оонньоото. Итинник укуол күүһүнэн үчүгэй буолан сыанаҕа тахсар хайдаҕын мин да билэрим. Давлением таҕыстаҕына мин эмиэ Валя балаһыанньатыгар киирэрим. Дьэ итинник сыралаһан олоҕу олоҕум бүтүннүү театрга анаан айар үлэ абылаҥар ылларан айбыт кэрэчээн нэркэһэ дьоҥҥо уос номоҕор киирэн бүтүн Саха сирин көрөөччүлэрэ Валяны сөбүлээн билиҥҥэ диэри Нэркэс дуо диэн уостан түһэрбэттэр. Ити кэрэ кыыс Нэркэс оруолун кэнниттэн атын омук классическай драматургиятыгар Шиллер таптал уонна уодаһын трагедиятыгар Луизаны оонньообута Шекспир Отелло трагедиятыгар Дездемонаны. Валентина Николаева айбыт уобарастарын көрөөччү дьиҥ кырдьыгынан ылынан артыысканы кытта тэҥҥэ эрэйдэнэн итэҕэйэн ытаһа-ытаһа көрөллөрө. Валя трагедийнай оруолларга эрэ кыахтаах буолбатах, характернай, комедийнай оруолларга эмиэ Эмиэ олус табыллан үлэлиир артыыска. Кини кыаҕа өссө даҕаны ситэ арыллыбакка хаалла. Академическай театрга үлэлээбитэ буоллар биһиги Валябыт хайаан да саха Ермоловата да этэр кыахтаах артыыска буолуохтаах этэ. Мин чахчы итинник саныыбын. Көлүөһэ үрдүгэр үлэлиир театр артыыс сайдарыгар тугу биэриэй? Элбэх талаан сарбылыннаҕа. Ньурбаттан театрын сценатыгар хайдахтаах курдук образтары айда. Шолохов тиэриллибит кырыс Варька, Айтматов, Чингиз Айтматов, мин кыһыл былааттаах тирэхчээнэ Масель ити дипломнай үлэлэрэ. Алексей Брюхайлааҕа Ольга Сократовна, Суорун Омоллоон күн күрэй иннинэ Элизабет Коуэн, Күкүр Уус Күннэй, Егоров Хобороос Хобороос, Балакаев Ийэ сүрэҕэ Саарка, Бүтүн Россиятааҕы үһүс фестивальга Саарка оруолунан Валя первой степенна степеннээх дипломунан наҕараадаламмыта, номоххо киирбит Нэркэс оруолун иһин СССР норуоттарын драматургиятын уонна театральнай искусстволарын фестивалыгар маннайгы степеннээх диплом ылбыта. Маны таһынан Эбаль Хорсун сүрэх испиктээкилин туруоран Москваҕа Бүтүн Союзтааҕы былаан таһынан үлэлэри көрүү куонкуруһугар кыттар чиэскэ тиксибитэ. Эдэр режиссер Юрий Макаровка үлэлээбит үлэлэрин аахтахха Иннокентьев Трихина Алена Ивановна, Харитонов Оҕо Хаарынап Дьылҕа бэлэҕэр Ксения, Сологуб Суорун Омоллоон Красота Елена ийэтэ бииртэн биир дьикти кэрэ уобарастарын айан Валентина Николаева дьон-сэргэ тапталын сүгүрүйүүтүн ылыан ылар. 1979 сыллааҕы Саха СССР Верховнай Советын Президиумун ыйааҕынан Саха СССР үтүөлээх артыыһын бочуоттаах аата иҥэрдиллибитэ 2002 сылтан Ньурба улууһун бочуоттаах Олохтооҕо үлэҕэ туйгунун иһин мэтээл хаһаайката, Саха Республикатын народнай артыыската Валентина Николаева, Ньурба театрын төрдөспүт маҥнайгы сүдү артыыска аата бу театр историятыгар кыһыл көмүс букванан суруллуохтаах. Билигин даҕаны Валентина дойду оҥостубут Ньурбатын дьонун-сэргэтин нэркэһин курдук кэрэ оруолларынан үөрдэ-көтүтэ олоҕун анаабыт театрыгар үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайа, өссө даҕаны айа-тута сырыттар ханнык. Анатолий Гаврильевич Кривогорницын 1914 сыллаах ыам ыйын 27 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майа бөһүөлэгэр төрөөбүтэ. Бүтэйдээх оскуолатын бүтэрэн баран 1962 сыллаахха Москватааҕы Шепкин аатынан театральнай училищеҕа уолаттар тиийбэттэр диэн оҕолору үөрэххэ ыҥырбыттарыгар экзамен туттарсан кэлбитэ. Онон биһигини кытта иккис курстан үөрэнэн барбыта. Кини ийэтинэн нуучча аҕабыытыттан төрүттээх курдук кэпсииллэрин өйдөөн хаалбыппын. Онон Анатолий сырдык хааннаах бааһынайдыы көрүҥнээҕэ, уҥуоҕунан үрдүгэ, кэрэ, сөҥ куолаһа барыта артыыска ананан төрөөбүт курдуга. Толя, Толик бэйэбит таптаан ааттыырбытынан Туолук уолаттарбытыттан кыра саастаахтара эрээри, дьоһун, кыраҕа уол уһуйбат, сэмэй, холку киһи. Туолук биһикки ыам ыйын 27 күнүгэр төрөөбүппүт, миигиттэн алта сылынан балыс, мин кинини быраатым диирим, 1968 сыллаахха мин Орулуур 30 сааспын кини көннөрү төрөөбүт күнүн айылҕа тахсан ылан турардаахпыт. Кэлин төрөөбүт күннүбүт дуо диэн ыйытан ааһаччы. Дипломнай үлэтигэр Шолохов тиэриллибит кырыһыгар Тимошка рваная оонньообута бэйэтэ кыраһыабайыгар эбии Толяны грим өссө тупсарара, Анатолий Кривогорницын романтическай геройдары оонньуура кимиэхэ да тэҥнэспэт уратытынан көрөөччүлэр куттарын тутара. Иршат Юмагулов романтическай номоҕор Нэркэскэ Тимирханы оонньоон аатырбыта. Тимирхан бөрө тириитин санныгар быраҕынан батыйатын туппутун сыанаҕа ойон киирдэҕинэ кэрэ аҥаардар олох уҥан хаалаллара. Төһөлөөх кыыс сүрэҕэ эппэҥнээтэтэй. Анатолий Кривогорницын Валентина Николаева кэрэ көрүҥнэринэн, талааннарынан бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэр дьон-сэргэ тапталын ылар Эккирэтэ сылдьан көрөр артыыстара, кэрэ партнердар. Театрга бастаан үлэлиирин саҕана Валялыын испанскай балерону үҥкүүлүүллэрэ, көрөргө үчүгэйий. Кэлин үҥкүүлээбэт буолбут, онуоха Толик сатаатар позаларга туруталаа ээ диэн этэрбит. Көнньүөрдэҕинэ дьээбэлэнэн индийскэйдии бродяга ырыатын олох үүт-үкчү үтүктэн Радж Капур курдук ыллыыра. Мин саныыбын ээ, Андрей Савич Борисов по велению Чингисхана киинэтигэр хайа да Тува артыыһыттан итэҕэһэ суох биһиги Толябыт оонньуох этэ. Уҥуоҕунан үрдүгэ көнөтө, мааны эр киһилии толуу көрүҥэ талаана барыта Чингисхан оруолугар барара. Оонньооботоҕо хомолтолоох. Анатолий бииргэ үөрэммит доҕоро Симон Федотов «Царь Эдип» трагедияны тылбаастаан баран Анатолий Кривогорницын толоруон сөбүн Саха академическай театрын салалтатыгар эппиттээх эбит да, олох балысханыгар умнууга хаалан сүһүөҕэр турбатах курдук истибитим. Онно эбии ол саҕана Толя бэйэтэ ыарытыйан хаалбыт кэмэ эбит. Анатолий хайдахтаах образтары айбытай Шиллер таптал уонна уодаһын Фердинанд Шекспир атыллатыгар атылла Юмагулов Неркес Тимирхан Суорун Омоллоон Күн Күөрэйин иннинэ Генрих Штамм Алексеев Бүлүү хаайылааҕар Чернышевскай, Фадеев Эдэр гвардия немец офицера. Хайа да көстүүм, бэл немец офицерын формата киниэхэ наһаа барара. Хайа да омугу оонньоотун омук ураты акценын таба тутара, немецтии саҥара интонациятын сөҕө истэрим. Толя аҥаардас романтическай геройдар эрэ оонньообот, характернай оруолларга кытта оонньуура. Суорун Омоллоон айаалыгар уордаах үөксүкүнү айбыта биир дьикти үлэ. Бу уобараһын туолук бэйэтэ сөбүлүүрэ, сүрдээх уордаах киһи көрүҥүн киримнэммитэ да сөхтөрөрө. Кэлин Юрий Макаровка Ойуунускай Кыһыл ойуунугар Кыһыл ойуун, Гоголев Туймаада сарсыардатыгар Тыгын, Кулаковскай Манчаарытыгар Манчаары, Бу Юрий Макаров дьикти режиссер. Кини киһи өйүн уһугуннаран, хараҕын аһан, олоххо баар проблемалары, символикалар көмөлөрүнэн атын хайысханан туруоран дириҥ түгэхтээх өйдөбүлгэ көрөөччүлэрин үөрэтэр. Бу саҥалыы хайысханан үлэлииргэ академическай оскуолалаах артыыс киирэ охсоругар ыарахаттардааҕа буолуо да, айар куттаах киһиэхэ үлэлииригэр сонун буолуохтаах. Ол да иһин Анатолий Кривогорницын дөбөҥнүк бу саҥа ньыманан улахан сүрүн уобарастарга үлэлээтэҕэ. Ыһыахха алгысчыт буолара. Тыл, дириҥ, сахалыы сүмэтин этэр, сиэр-туом диэни этигэр-хааныгар иҥэриммит биир тылы сыыһа эппэт киһи алгысчыт буолуохтаах. Онтон онон алгысчыт буолартан туттунабын диирэ. Саха сирин хайа да муннугар тиий Анатолий Кривогорницыны билбэт киһи суох буолуо. Кини айбыт уобарастарын саха тыллаах көрөөччүлэр сүрэхтэригэр сөҥөрдөн, куруук илдьэ сырытталлар ханнык. Артыыс баарын тухары сыанаҕа тахсан иэйэн-куойан оонньуур эрэ кэмигэр өйдөнөр дииллэр. Сахалар бэйэбит киинэлээхпит буоллар киинэҕэ уһуллан өйдөбүнньүк курдук артыыс аата өлбөт-сүппэт уһун үйэлэниэх этэ. Биһиги туолукпут Анатолий Кривогорницын холку киһи, ыал халыҥ хаххата, суон дурдата, тапталлаах дьоһун аҕата. Мэҥэ Хаҥалас Ороссолуодатыттан төрүттээх культурнай-сырдатар училищены бүтэрэн Ньурба театрыгар үлэлии кэлбит кыыһы Божедонова Александраны кэргэн ылан мааны ыал буолан бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн олорбуттара. Шурочка ыал ийэтин эрэллээх тыыла, итии чэйдээх, мааны астаах, сылаас тапталынан сыдьаайар ийэ. Толик кэргэнин ийэ, кэргэн быһыытынан мэлдьи өрө тутара. Кинилэр тапталларын туоһутунан үс кэрэ кыыс оҕолоро уонна сиэннэрэ тапталлаах аҕа, эһээ, кэргэн быһыытынан дьоһуннук олорон ааспытыҥ, кылгас үйэлэммитэ хомолтолоох. Артыыс быһыытынан айылҕаттан ананан кэлбит бу орто дойдугар Өйтөн сүппэт айбыт уобарастарын эйигин үрдүккэ көтүппүттэрэ, дьон-сэргэ тапталын, сүгүрүйүүтүн эйиэхэ анаабыттара. Тимир Хааныҥ СССР культуратын министерствотын иккис степеннээх дипломунан наҕараадаланаргар олук укпута. 1979 сыллаахха театральнай искусствоҕа киллэрбит кылаатын иһин Саха АССР Верховнай Советын Президиумун ыйааҕынан Саха АССР үтүөлээх артыыһын бочуоттаах аата иҥэриллибитэ. Анатолий Гаврильевич үлэ ветерана, онус пятилетка ударнига, мэтээллэринэн наҕараадаламмыта социалистическай куоталаһыы хас да төгүллээх кыайыылааҕа. Олоххун анаабыт Ньурбаҥ театра эйигин куруук үрдүктүк тутан, эдэр артыыстарга кэрэ кэпсээн оҥорон сэһэргии турдаллар ханнык. Умнумаҥ, чаҕылхай талааннаах биир бастыҥ артыыскытын Анатолий Гаврильевич Кривогорницыны. Семенов Владимир Афанасьевич 1939 сыллаахха балаҕан ыйын сэттэ күнүгэр Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаах бөһүөлэгэр төрөөбүт көрдөөх-нардаах дээбэтинньэҥ дьээбэтинньэҥ уолчаан этэ. Бүлүү умнаһын уолун быһыытынан сүрдээх сытыы-хотуу, сэгэлдьийбит, сырдык хааннаах уһун уол. Дойдутугар хаалбыт таптыыр кыыһын туһунан дьээбэтигэр ырыа гынан ыллыыра да атын. Мария Соломей сатана дьахтарын таах сибэ таптааммын эрэйгэ тигистим. Бу ырыатын нуучча уола табаарыгар үөрэппитин ол уола түөрт сыллар усталарыгар умнубакка сылдьыбыт. Саха театр Москваҕа барбытыгар испиктээкил кэнниттэн сцена тахсан эҕэрдэлээһин саҕана Володя ол табаарыһа режиссер тахсан эҕэрдэлээн Зоялаах Машаҕа Мария Соломея ыллаан кыргыттары соһуппут, сөхтөрбүт, үөрдүбүт. Бээрэ, ити Володяны биһиги бииргэ үөрэммит кыргыттары Ньөөһөй диэн ааттыырбыт. Тоҕо итинник ааттаабыппытын билбэппин эрээри хааман-сиимэн, сүүрэн-көтөн күөгэлдьиһэн иһэрин тохтото сатаан, таптал аат оҥорон иҥэрдэхпит буолуо. Москваҕа бастаан тиийдэхпит утаа хас муннук аайы атыыланар повидло истээх бэрэскини сиир да сиир. Газированный ууну Володя иһэр да иһэр. Кинини үтүктэн повидлолаах бэрэскини дэлби сиэн сүрэхпитигэр астардыбыт. Онтон ыла билиҥҥэ диэри оннук бэрэскини сөбүлээбэппин. Урут биһиги хаһан күн аайы бэрэски сиэхпитий? Саҥа дьыл бырааһынньыгар сылга биирдэ ийэм оҥорбут тыҥа истээх ынах сүөһү ис сыатыгар буһарыллыбыт холуоһа саҕа улахан бэрэскини сиирбит. Ол иһин буолуо муннук-муннук аайы атыыланар дэлэй бэрэскигэ тиксэн туттумахтаан хаалар буоллахпыт ээ. Володя аны биир дьээбэтэ таптыыр кыыһын хардары харахтааҕым диэн ааттыыра. Ол иһин кырдьык хардары харахтаах буоллаҕа дуу дии саныырбыт, онтубут паара олохто көнө харахтаах кыраһыабай бааһынай кыыһа эбит. Володя сатаабатаҕа суох, болуотунньук, көмүскэ да уһаныа эбитэ буолуо. Кэргэнигэр Маргаритаҕа таптайан илин кэбиһэр оҥорбута үчүгэйэ бэрдэ. Маргарита Васильевна Ньурба үс, үһүс нүөмэрдээх оскуолатыгар учууталлыыра олус сэргэх, куруук күлэн мичилийэ сылдьар бааһынай кыыһа. Володя улууска нуучча дуобатыгар маҥнайгы разрядтаах биир бастыҥ дуобатчыт. Хаста да улууска чемпиону сылдьыбыта. От үлэтин саҕана ыытыллар күүлэй күрэҕэр от охсон куһуйан турдаҕына иннигэр кими да түһэрбэт чемпион охсооччу. Дипломнай испэктээкилгэ Шолохов тиэриллибит кырыһыгар Лятиевскай, Вершинин Суорун Омоллоон күкүр ууһугар Ньүкэн, Николай Якутскай хараҥа түүнүгэр сылластыгас Сүөдэркэни оонньууругар Володя уоһун тэри-тэллэччи оҥостон улахыын бай уол дьонугар атаахтаан сыллаҥныырыттан күлэн проваллыы сыһан эрэй буолара. Бабель, аттаах армия Хлебников, Горькай бүтэһиктэр, быраас Лещ, Суорун Омоллоон Айаал Хапчыыла ойуун, Фадеев Эдэр гвардия Сергей Тюленин, Шиллер, Таптал уонна уодаһын Гоф Маршал фон Кальп, Находкин олоҕуҥ иннигэр Алеша уол, Вампилов улахан уол. Улахан уол бу испиктээкили бииргэ үөрэммит доҕоро Тимофей Сметанин туруорбута. Островскай дохуоттаах миэстэ Юсов, Сафронов олох дьэбэрэтэ Баһылай оҕонньор Неустроев куһаҕан тыыныгар Силээхтэ Сэмэн, Сметанин Лоокутун Ньургуһун Сэрбэкэ, Избеков Сыгый Кырнаастырыгар ойуун. Итини таһынан бу автор Оотуй уонна Тоотуй пьесатын Володя режиссер быһыытынан туруорбута. Миэхэ ньөөччө Өксүү оруолун итэҕэйэн биэрбитэ. Мин ньөөччүбүттэн астыммытын биллэрэн илиитин биэрэн баһыыбалаан турар атаһым. Володя миигин убаастыыра, биир куһаҕан тылы эппэтэҕэ, тугу эмэ көрдөстөхпүтүнэ биир тыла суох толороро, бэл кэргэнэ күнүүлүү саныыра үһү. Маргарита Васильевна Рита түөскэм барахсан олох хойут «Мин уорбалыы саныыр этим ээ» диэн күлэ-күлэ миигин соһутан турар. Уопсайынан даҕаны уолаттар ортолоругар үөскээбит буоламмын дьахталлардааҕар эр дьону кытта дөбөҥнүк уопсай тылы булабын быһыылаах. Юрий Макаров туруорбут Ойуунускай кыһыл ойуунугар саһыл ойууну оонньообута. Володя олох мольеровскай артыыс буолуох этэ. Ону баара түгэн көстүбэтэҕэ. Арай быһа тардан оонньообуттара. Мольер кэргэннэнэргэ күһэллибит уонна эрэйдээх эмчит комедияларыгар Сгонорели сүрдээх дьикти чопчу сытыыт кырааскалары булан оонньоон, көрөөччүлэрин күллэрэн номох оҥостон кэпсэл гыналлара. Володя дьиҥинэн комедийнай характернай актер. Режиссер ассистенынан эмиэ үлэлиирэ. Алампа Сопрунов пьесаларынан олох оонньууру трилогияны Апросимовтыын туруоран турар концерттарбытыгар Володя бэртээхэй клоун, оттон фокус көрдөрөн уонча бириитибэни ыйыстан кэбистэҕинэ көрөөччүлэр чаҕыйан тыыммакка да олорон көрөллөрө, онтон сапка тэһэн субурутан таһаардаҕына дьэ һуу гыналлара. Володялаах Симон клоуннууларын көрөн дуоһуйа күлэн, дьон дууһалыын сынньанан бараллара. Таптыыр кэргэнинэн Маргарита Васильевналыын икки үчүгэйкээн кыыс оҕону бүөбэйдээн улаатыннаран, үөрэттэрэн, үлэһит оҥортоон, уһун дьоллоох олоҕу олоруох этилэрэ. Ону баара ыарахан ыарыы олоҕун аргыһын былдьаан ылан Володя тулаайахсыйа түспүтэ. Талааннаах артыыс туруулаһан үлэлээн дьоҥҥо-сэргэҕэ убаастабыл ылбытын элбэх наҕараадалара туоһулууллар, бочуотунай грамоталар, спортивнай общество дипломнара. 1993 сыл Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа аат иҥэриллибитэ. Көрдөөх-нардаах дьээбэтинньик табаарыспыт үөрбүт-көппүт мөссүөнэ көрөөччүлэрин уонна биһиги харахпытыгар умнуллубат ыраас өйдөбүлүнэн тыыннаах курдук хаалбыт. Удьуор быстыбат Владимир Афанасьевич Семенов аатын ааттатыах сиэннэрдээх биир эмит сиэнэ эһэтин талаанын утумнуо диэн эрэнэ саныыбын. 1974 сыллааҕы Щепкинистэр 1974 сыллаахха төрдүс студия оҕолоро Москватааҕы театральнай училищены бүтэрэн уонча артыыс үлэлии кэлэн театр олоҕор да артыыстарыгар да улахан сэргэхсийии тахсыбыта. Үлэлии кэлбит артыыстар кэргэннии Фаддей, Зоя Поповтар, Наталья Петрова, Ольга Григорьева, Михаил Апросимов, Петр Андреев, Степан Сивцев, Егор Александров, Борис Борисов, кэлин Домна Иванова. Билигин бу артыыстартан Борис Борисов эрэ Ньурбатын театрыгар үлэлии сылдьар. Попов Фадей. Ийэтэ татаарка буолан омуктуҥу көрүҥэ кини сэбэрэтин өссө ордук тупсарара. Аҕыйах саҥалаах эрээри эҕэлээх тыллаах уол тута театрын коллективыгар киирэн бэйэ киһитэ буолбута. Концертарга лирическэй ырыалары үчүгэйдик ыллыырын көрөөччүлэрэ бука өйдүү сырыттахтара. Ньурбатын театрын туохха да биэрбэт бэл Дьокуускай театрыгар ыҥырбыттарын хор, онно таптыыр театрыттан арахсыан баҕарбакка аккаастанан турардаах. Үөрэнэ сылдьан ыал буолбуттара. Зоя Попова Сунтаар улууһун Кутанатын кыыһа айылҕаттан талааннаах, сүрдээх грамотнай, бииргэ үлэлиир партнердарыгар куруук сүбэлии-амалыы сылдьар кэрэ дууһалаах киһи. Сунтаартан төрүттээҕэ биллэр үчүгэйдик туойар. Суорун Омоллоон Сайсарытыгар Сайсарыны оонньууругар тойугун бэйэтэ ыллаан режиссерун астыннарбыта. Ньурба аатырбыт ыһыахтарын сэттэ сыл устата сценарийдарын бэйэтэ суруйан туруорбута. Ньурба ыһыахтара Саха сиригэр билиҥҥэ диэри аатырбыт бастыҥ ыһыахтарынан ааҕыллаллар. Былыргы сиэр-туом үгэстэр ыытыллалларын аан бастаан Зоя Попова киллэрбитэ. Кини олус сэмэй, өйдөөх, талааннаах артыыска бииргэ үөрэммиттэриттэн биир бастыҥнара, чаҕылхайдара диибин. 1993 сыл Ньурбаҕа Ардыкаа иһинэн үлэлиир Олоҥхо народнай театрын олохтообута. Зоя Попова олоҥхотун театрыгар «Этитии» диэн аатынан испиктээкили туруоран республикаҕа киэҥ сэҥээриини ылан народнай театр аатын ылары ситиспитэ. Ыам ыйын 14 күнүгэр народнай театр күүһүнэн поэтесса Клара Васильева хоһоонунан «Олоҕум охтубат олуга» диэн театрализованнай дьүһүйүүнү туруорбута. Манна сүрүн оруолу Олох Айыы Хотуна Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Тихонова Маргарита, Кучу Зоя Попова, Айыы Куо, тойуксут Анна Матвеева толорбуттара. Олохтоох автор Клара Васильева хоһооннорун Зоя Попова бэйэтэ таҥан, Поэзияны уобарастарынан наардаан профессионал артыыстарынан сценаҕа толоруу көрүҥүн көрөөччүлэргэ бастакы таһаарыыта этэ. Музыката саха кырыымпатынан доҕуһуолламмыта дьикти үчүгэйэ. Урут умнуллубут музыканы көрөөччүлэр саҥалыы истибиттэрэ. Художник Александр Григорьев ханна да тиийэн муҥурдаммат биир суолунан декорациятын тардан кэбиспитэ дириҥ ис хоһооннооҕо. Клара Дмитриевна оҕо сааһыттан таптыыр чаҕылхай эрээри куруҥҥа үүнэр сибэкки туһунан дириҥ таайтарыылаах кучу диэн хоһооннооҕо. Зоя Гаврильевна быыс кулисалар кучу өҥүн курдук буолуохтаахтар диир. Оннук өҥнөөх сыана таҥаһа наада. Ону хантан ылабыт? Кучу өҥнөөх саҥа быыс кулисалар таҥастарын ким биэриэй? Оннооҕор үс халадаай тигиллиэхтээх таҥаһын культура отделын сэбиэдиссэйэ костюмернай сыахтан ылан сиэйпэтигэр хатаан кэбиспит уонна иистэҥнэҥнэри боппут. Тоҕо инньэ гыммытын ким билиэй? Баҕар самодеятельность оҕолор кыттыбаттар, артыыстар оонньууллар диэбитэ дуу. Дьолго диэххэ дуу куһаҕан да үчүгэйдээх, буортуйан быраҕыллыбыт кучу өҥнөөх баархат быыһы кулисалары булан, абырахтаан, килиэйдээн, сэрэниин-сэрэнэн ыйаан сирикпит ситэн үөрбүппүт. Оттон иистэнньэҥ кыргыттар былаачыйаларбыт таҥан сиэйпэҕэ хатаныаҕын иннинэ быһан ылбыт буоланнар тигитэлээн биэрдилэр, сахалыы сайбаҕар былаачыйалар табыллан тигиллибиттэриттэн бэйэлэрэ да үөрбүттэрэ. Хата премьера кэнниттэн ким хайа иннинэ уйадыйа долгуйбут сэбиэдиссэй быыс кэннигэр кэлэн илии тутуһан эҕэрдэлээбитэ. Барыта саҥа, саҥа театр, саҥа туруоруу, саҥа кыттар тойуксут Анна Матвеева көрөөччү хараҕын уутун ыган таһаарар долгутуулааҕа. Хаһыакка бу курдук суруйбуттар: Олох, таптал, дьахтар аналын окко түспүт оҥоһуу сиргэ түспүт сэрибиэ тустарынан саҥа спектакль арааһы санатта диэн. Көрөөччүнү долгуппут ситиһииттэн биһиги толорооччулар үөрбүппүт. Оттон автор Клара Дмитриевна Зоя Гаврильевна ыраас сырдык таптал дууһа аймалҕанын олоххо дириҥ бөлүһүөктүү көрүүтүн таба тайанан хоһоонугар таҥмытын бэлиэтээн долгуйан туран махтаммыта. Дьэ ситинтэн саҕаламмыта биһиги үһүөн түмсэ түһээт түүнү быһа хоһооннору ааҕыыбыт, араас тиэмэҕэ умсугуйан туран сэһэргэһиибит. Өр кэмҥэ эбэтэр ыраах сылдьар буолан кыайан көрсүбэтэхпитинэ ахтыһар этибит ээ. Клара Дмитриевна көрсүһэр күндү түгэн диэн хоһоонун миэхэ ыыппыта. Бу быһаас эн кэлэн үһүөйэх көрсүһэр түүммүт бүтүүтүн үтүө өйдөбүлгэр анаан төрөөбүт көмүс кэрчиктэр. Ритаҕа, Зояҕа диэбэтэҕим эрээри болҕомтолоох ааҕааччы өйдүөх курдук. Тура-тура анабыл оҥоруумуй диэн эрэ туттуммутум. Оттон иэйиитэ дьиҥэр ол этэ. 29 1999 сыл автор. Итинник этэн суруйбут хоһооно Клара Васильева көрсүһэр күндүтүгэн Хаарыан түүнү сыҕарымнаан, хаарыаннаах үүт тураан сарсыарданы утуйабыт, саха аймах буҕатыйар сандал күнүн таһаарабыт. Көрүстэххэ тамах аһар, санаа саамал кымыһынан сайбарыыны тэрийэбит, айар имэҥ умсулҕан уолба тойбонун тэһэбит. Уонна уулаах олороммут уһуну-киэҥи ыралыыбыт, саха алааһын ахтаммыт, айар талаан алаһатын төрүт күөҕэр ыалдьыттыыбыт. Үрүҥ хара өҥнөөх үлэ аҥкыл сытын амтаһытан, үлэ, таптал, айар идэ таҥараларыгар үҥэбит, тыҥ хатыытын көрсөбүт. Клара Дмитриевна ыалдьа сытар кэмигэр сылдьыбыппар туран кэлэн чаанньыгын үрдүгэр түспүтэ уонна уһаан-тэнийэн олорон сэһэргэһэр санаалаах утуйар хоһуттан ититэр оһоҕун куукунатыгар көһөрөн сууланан орунан кэбиспитэ. Зоя иһикки кэллэххинэ сэһэргэһэн дьиэм тымныытын домнобун ээ диир уонна саҥата суох олорбохтуу түһэн баран өллөхпүнэ оо Ньурбам барахсан диэн хоһооммун ааҕаар диэбититтэн хайдах эрэ ытырыктата санаабытым. Ол тиһэх көрсүһүүбүт эбит этэ. Зоя Гаврильевна кэлин тупсаран айыы туҥат хоһоонугар олоҕуран эмиэ атын дьүһүйүүнү оҥорон турар. Зоя биһикки көрүстэхпитинэ сүрдээх сэмэй, иэйэр дууһалаах сүдү дьүөгэбитин поэт Клара Дмитриевна Васильеваны куруук ахтан, санаан ылабыт, кинилиин уһун түүнү кылгата сэһэргэһэр түгэннэрбитин мэлдьи суохтуубут. Клара Васильева «Оҕо чороон ой тойуга» Зоя Поповаҕа Эн бэйэлээх имэҥирэн этэн киирэн барбытыҥ, тутан туран имэрийэр чорооҥҥунуу тупсаҕайыҥ, үүт маҥан былааччыаҥ сандаарыйар долгураҥ, үрүҥ тунах хаҥкылынан сайан ылта быһыылааҕа, ол туналга сууланан барык баҕах суураллан саха сыһык саҥата саталана тарҕаабыта, этим сааһар эҥсиллэн сүрдээх тылга сүһүллэн түрбүөн олох түүлүн сүрэ түөспэр этиҥ лүҥсүйэрэ мэйиим уйул хаттыгар илбиһирэ дьигиһийэн этэр тыл кутурҕана иэнигийэ иҥэттэрэ ити эн илиилэриҥ тыла суох илбистэриҥ ис киэлибэр иҥэринэн биһиктээбит иэйиим этэ булан-булан оо хантан ойдон хаалбыт оҕо чороон эн илиигэр киирбитин олох билбэт этим мин Оччугуйкаан оҕо чороон ойбон бааһа бүгүн тоҕо эн сүрэххин этитэрин үөйэн көрө илигим. Ону баара чороон айах оһуу добун тылларынан орто олох ордуос тыынын оттомурда саҥарбыта. Ытык ымыйа, мас чороон ытыыр ыллыыр оннуо баайар улуу тоҕул санаа буолан уйулҕабытын хамсаппыта. Оҕо чороон ол тойугун айыы тыыннаах алгыһын айар тыл аптаах утааҕын амсаппыккар барҕа махтал. Бу Зоя Попова күндү хоһооннорунан таҥан толорбут чаас аҥаардаах композициятын истэн баран бэйэтэ этэринэн айар тыл илбиһигэр сүгүрүйэн суруйбут хоһооно. Мин ити саҕана Ньурбаттан көспүт буолан көрбөтөҕүм. Зоя Гаврильевна Дьокуускайга барбытын кэннэ Олоҥхо народнай театрыгар Спартак Иванович режиссерунан үлэлээбитэ. Зоя Гаврильевна ханна да үлэлээтэр суолун-ииһин хаалларар гына үлэлээччи, сэмэйэ бэрт буолан ситиһиитин хаһан да кэмсэммэт, кэпсэммэт атыттарга суолу аһааччынан сылдьар. Эдэр артыыстар Зоя Поповаттан элбэххэ үөрэнэр буолуохтаахтар. Билигин Саха театрыгар үлэлиир саамай киэн тутта таптыыр, убаастыыр артыыскабар Зоя бар элбэх чаҕылхай оруоллары, дууһаны долгута айа-тута сырыттын диэн алгыс тылын тиийэхтин. Ольга Васильевна Григорьева 1996 сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһугар маҥнайгы Боотул нэһилиэгэр төрөөбүтэ Ольга Григорьева талааннаах артыысканан ааҕыллара кини Саха театрыгар саҥа үлэлии сырыттаҕына Спартак Иванович Слепцов Москваҕа ГИТИС режиссерскай факультетын үөрэнэ сылдьан дипломнайыгар кэлэн саха былыргы номоҕунан суруллубут Эверстова Обутова Күөрэгэй драматын туруорбута. Ольга Григорьева онно Күөрэгэйи оонньоон биһирэбили ылбыта. Айаҥҥа сырыттахпына кини айбыт кэрэ кыыһын Күөрэгэйи дьон өйдөрүгэр иҥэрэн кэрэхсээн ааһан иһэн билэн «Оо, Күөрэгэй» диэн истинник үөрэ, соһуйа көрөөччүлэр. Ольга үөрэҕи бүтэрэн Ньурба көһө сылдьар театрыгар кэлэн кинини Күөрэгэй гынан искусство эйгэтигэр көтүппүт режиссеругар Спартак Ивановичка үлэлиир буолбута. Кини табыллыыта этэ. Театрга режиссерга табыллыы диэн артыыс айар олоҕор улахан быһаарар суолтаны ылар ээ. Ньурба театрыгар араас ис хоһоонноох образтар айбыта. Салынскай барабанньыт кыыс Нила Снежко, Балакаев ийэ сүрэҕэ Миндьээ, Сметанин Логутун Ньургуһун, Ньургуһун, Шекспир атылла Эмилия, Суорун Омоллон Сайсары Мөккүөйэ. Ольга Мөккүөйэтэ намыын, баара-суоҕа биллибэт-көстүбэт дьиҥнээх дьадаҥы киһи аһыныах саха дьахтарын умнуллубат уобараһын айбыта билигин да баар тиийиммэт-түгэммэт тыа дьахталларын эмээхситтэрин санаан көрөөччүлэр Ольга Мөккүөйэтин аһана санаабыт буолуохтаахтар. Семенов кынат пьесатыгар Сүөкүлэ, онтон да атын элбэх элбэх уобарастар. Гастролларга Ольгалыын ыалга бииргэ түһэ сылдьар этибит кини миэхэ этэн турар. Тыаҕа сүөһү-ас тутан дьиэлэнэн-уоттанан олоруохпун баҕарбаккын дуо? Мин олоруом этэ диэн ол баҕа санаатын толорон дойдутугар барбыта. Театрыттан уурайан барарыгар дьиэбэр быраһаайдаһа кэлэ сылдьыбыта. Саха театрын туһунан бэрт үтүө өйдөбүллээҕэ. Үөрэх кэнниттэн бу театрга үлэлиир баҕалааҕа табыллыбатаҕыттан хомойор эбит этэ. Тоҥон-хатан уһун айаннар киһи сэниэтин сылбатын быһар эһэр буоллахтара. Ол иһин итинник санаалар үөскээн эрдэхтэрэ. Ольга элбэх оҕолоох ыалга улаханнара ол иһин кыраларыттан көрөн-харайан иитиспит балтыларыгар, бырааттарыгар, аймахтарыгар мэлдьи кэһии атыылаһар идэлээҕэ. Онон дьонун үөрдэн-көтүтэн дуоһуйара, үөрэрэ. Ольга бэйэтэ киһи быһыытынан дьиҥ сахалыы муударай өйдөөх буолан сиргэ төрөөбүт ийэ буоларын алын бэйэтэ талан уол оҕолонон үөрбүтэ. Айылҕа анаабыт олоҕун толору олороору театрга үлэлии кэлбит Тихонов Николай диэн Эдэркээн уолга кэргэн тахсан үөрэттэрэн, дьиэ-уот оҥостон, сүөһү-ас тутан ыраас, ыра санаалардаах, толору дьоллоох олоҕун олорбута. Театрыттан уурайан төрөөбүт-үөскээбит Боотулуутугар көһөн тиийэн, Ольгалаах Коля иккиэн народнай театры аһан, ситиһиилээхтик үлэлээн, дьон убаастабылын ылан өссө да уһуннук айа-тута олоруохтарын ыарахан ыарыы буулаан иккиэн кылгас үлэммиттэриттэн олус хомойобун, курутуйабын. Ольга Григорьева Ньурба театрыгар үлэлээн көрөөччүлэрин тапталларын сүгүрүйүүлэрин ылбыт биир чаҕылхай талааннаах талааннаах Саха Республикатын үтүөлээх артыыската этэ. Андрей Андреев Петр Евсеевич 1949 сыл Амма улууһун Алтаныгар төрөөбүтэ. Кини Бүтэйдээх орто оскуолатын бүтэрээт төрөөбүт Алтанын кулуубугар үлэлиир. 1969 сыл Москватааҕы Щепкин аатынан театральнай училищеҕа үөрэнэ киирэн баран 1974 сыл бүтэрбитэ уонна Ньурбатааҕы көһө сылдьар драмтеатрга үлэлээбитэ. Дойдутун кыыһын кэргэн ылан ыал буолбута. Оҕолоро бары Ньурбаҕа төрөөбүттэрэ. Кып-кыра икки хостоох дьиэҕэ алта оҕотун кытта олорбуттара. Кэргэнэ уокча уурбут туппут курдук тутуулаах эдэр дьахтар. Кинилэр дьиэлэригэр киирдэххэ кыараҕас дьиэ туох да ыһыллыбатах хомуллуулаах ыпыраас буолааччы. Ыал ийэтин быһыытынан оҕолоругар, кэргэнигэр кыһамньылаах дьоһун-мааны далбар хотун. Кэргэнин мэлдьи үрдүктүк тутар бэриниилээх ыал ийэтин уокчаны киһи барыта убаастыыр. Петр характернай артыыс, комическай оруолларга ордук табыллан оонньуур. Тобуроков алаас ырыата музыкальнай комедиятыгар тыаһыт оҕонньор оонньообута, тыаһыт монологун концерга ааҕан көрөөччүлэрин күллэртээн биэрэрэ. Петр бары оруолларын ордук тас көрүҥнэрин чочуйан оонньооччу. Театр профкома да, худсовет чилиэнэ да буолара, Ньурбаҕа от үлэтигэр күүлэйгэ кыттан кыра оҕо эрдэҕиттэн от үлэтигэр эрилиннэҕэ дии, бастыҥ охсооччулар кэккэлэригэр сылдьааччы, сүрдээх активнай позициялаах. Ньурба театрыгар үлэлиирин саҕана араас характернай характердаах уобарастары айан бэйэтин сөбүлэтэр көрөөччүлэрдээх артыыс. Мырба Сөндөрөй оруолун оонньоон араанайдаан туттан-хаптан көрөөччүлэрин дэлби күллэртиирэ. Тобуроков Аана буолар Аана сылгыһыт, Семенов күтүөт Костя Масчыытап Кынат, Арсен Арсен Кудажи оҕо долум оҥоһуулара Дургенол кэлин саҥа хайысханан үлэлии режиссерга Юрий Макаровка Шиллер Маакбытыгар Банко Кулаковскай Манчаарытыгар Манчаары Бу үлэлэр артыыһы ис кыаҕын таһаарар үлэлэр этилэр. Петр Андреев манна даҕаны артыыс быһыытынан баар кыаҕынан уобарастарын ситэрэн-хоторон көрөөччүлэригэр таһаардаҕа. Ньурба театрыгар элбэх сүрүн оруолларга үлэлээбитэ. Оҕолоро оскуолаларын бүтэрэн үрдүк үөрэххэ киирээри Ньурбаттан бараллара кэлбитигэр элбэх оҕолоох ыал аҕата Дьокуускайга көһөн оҕолорун үрдүттэн үөрэттэрэргэ санаммыта. Ньурбаҕа түөрт хостоох таас дьиэтин атыылаан Дьокуускайга түөрт хостоох мас дьиэни ылан куорат олохтоохторо буола түһэллэр. Биирдэ Дьокуускайга көрсөн хайа пиэсэ төһө бэркэ олохсуйдуҥ диэн ыйытабын. Түөрт хостоох дьиэлээхпин биһиэхэ кэҕэ эрдэ этэр, бадараан элбэх, күлүгээн элбэх, кылабыыһа чугас диэн Пиэчэ дьээбэлээх хоруйа итинник. Хата дөбөн баҕайытык көр күлүү театрыгар билиҥҥитэ үүнэр көлүөнэ театрыгар оннун булан үчүгэйдик үлэлии сылдьар. Билигин Бүөккэҥ театрын кытта аан дойдуну кэрийэр. 1993 сыл Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын аатын ылбыта Петр Андреев өссө даҕаны элбэх уобарастарга үлэлээн аатыра, сураҕыра турара буолуо ээ, доҕоттоор. Борис Иванович Борисов 1949 сыл балаҕан ыйын тоҕус күнүгэр Уус Алдан Лөгөйүгэр төрөөбүтэ эмиэ 1974 сыл үөрэҕи бүтэрэн Ньурба театрыгар үлэлии кэлбитэ. Кини үлэлэрин артыыс быһыытынан хайдах сайдан иһэрин сиһилии көрбөтөх буоламмын маннык оруолларга оонньообут эбит диэн испииһэк курдук суруйабын. Театрга араас уобарастарга оонньообут Кудажи оҕо долум оҥоһуулара Тараачи Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Емельянов туруоруутугар Марел Лангус күлэр саҥата, Пету, Шекспир атыылла Родриго, Сметанин Лоокутуну Ньургуһун Мөлчөс, Дефо, Неустроев төрөөбүт курдукпун хаан эрэ Робинзон Крузо, Шекспир Макбетыгар Макбет, Ойуунускай Кыһыл Ойуун, Саһыл Ойуун, Иннокентьев Трихина Свидригайлов артыыска Майя Слепцова туруорутугар сиэн чолбодук халлаан дьэ кыра халдыах тустааҕар хараньыл Эдэр режиссер Юрий Макаров саҥалыы ураты көрүүлээх репертуарыгар Борис барытыгар баар, онон кини бу саҥа сүүрээҥҥэ режиссерун үлэтин өйдөөн ылынан Юрий Макаров бастыҥ артыыһа буолбута. Режиссер артыыһыгар саһа сытар кыаҕын таба көрөн арыйан инники күҥҥэ таһаарыыта артыыс дьоло, режиссер ситиһиитэ көрөөччүлэригэр бэлэҕэ. Борис Борисов Ньурба театрын сыанатыгар уонча оруолга оонньоон көрөөччүлэрин ардыгар ылыннарар, ардыгар толкуйдатар образтары айбыта. Семен Ермолаев «Айа түспэтэх сиригэр» диэн испиктээкилигэр биир сүрүн оруолга Борис оонньообута уола театрын ситиһиитигэр көмөлөспүтэ чахчы. Бу испиктээкил Франция үрдүк культуралаах көрөөччүлэрин сөхтөрөн турар. Хоту кыра бөһүөлэккэ олорор олорор артыыстар саха норуотун культуратын үрдүк таһымҥа таһааран аатырбыттара. Онтон ыла французтар Саха сиригэр сыбыытыыр буолбуттара. Бэйэтин норуотун культурата сайдарын туһугар Ньурба театра кыра Тымныы кулуупка олорон айар үлэлиир усулуобуйатын французтары илэ көрөн сөҕөн бараллара. Борис уу чуумпутук сылдьар киһи оройуоҥҥа миэстэлэһэр дуобатчыт, саҥата суох иһийэн олорон дуобатын задачатын суоттаан, бэйэтин кытта бэйэтэ оонньуу олорор буолааччы. Театрга үлэлии сылдьан 1985 сыл партияҕа киирбитэ. Партийнай тэрилтэ ыытар линиятын бэркэ тутуһар партийнай үлэһит тахсыах сөптөөх курдук Борис Иванович көстүбүтэ. Советскай Союз эстэн партия быраһаай. 2003 сыл Саха Республикатын Президиумун ыйааҕынан Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын үрдүк аата иҥэриллибитэ. Скрябин Михаил Архипович биһиги театрбытыгар бииргэ үөрэнэр оҕолоруттан быстан эрдэ кэлбитэ. Кини Хаҥалас улууһугар Хачыкаакка төрөөбүтэ. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ыалдьан сааһын тухары ол ыарыыта ыар баттык буолта. Бэйэтэ кэпсииринэн спордунан ордук боксанан дьарыктанаммын тыыннаахпын диирэ. Биир силбиктээх күн Ньурба пуордуттан культура дьиэтигэр олохсуйан олорор театрга бадараан бөҕө суолунан кэлэр сыана кэннинээҕи ааны аһан көрбүт артыыстар пьеса ааҕа олороллор эбит. Арай аан утары олорор киэҥ харахтаах онтоҕор муруннаах кыыһырбыт аҕай көрүҥнээх уол сутуругун ыараҥната-ыараҥната көрдөрбүтүттэн соһуйбут. Ол Симон Дьээбэтин Миша хантан билиэй. Кэлин театрга аан бастаан үктэммит ол түгэнин Миша күлэ-күлэ кэпсиир буолара. Кини наһаа ыарытыйарын дьүһүнэ-бодото туоһулууруга бэйэтэ ыалдьабын диэн биир тылы быктарбата. Биирдэ кулуупка хайа эрэ муннукка саһан бэрэбээскилэнэ турарыгар түбэспитим. Мин эмиэ кини балаһыанньатыгар киирэ сылдьыбыт буоламмын олус аһына санаабытым. Онтон ыла миигин кытта истиҥник кэпсэтэр буолбута. Эмтээх сиргэ Дьокуускайга көс уонна сылы быһа гастрольга сылдьыбат театрга көрдөһөн үлэҕэ киир диэн сүбэлээн эппиппин ылыммыта буолан баран сэмэйэ бэрдиттэн үҥэн-сүктэн көрдөһөр сатаабат киһи өссө даҕаны хас да сыл Ньурбаҕа үлэлээбитэ. Хата омук тылын үөрэтэр үчүгэйкээн бэйэлээх учуутал кыыһы кэргэн ылан Убайааҥҥа театртан ыраах үрэх уҥуор ыал буолан олорбуттара, испиктээкил кэнниттэн түүннэри дьиэтигэр сүүрэрэ. Аан бастакы үлэтинэн иккиһин турбут тиэриллибит кырыска Тимошка рваная оонньообута. Урут Анатолий Кривогорницын дипломнай үлэтэ уонна театрга уһуннук оонньообут оруола этэ. Сорохтор Кривогорницыҥҥа тиэрдибэккэ ылымматахтара да Миша бэйэтин холугар олох атын ыргыы-ырган Тимошканы оонньообута интэриэһинэй үлэтэ. Кырдьык даҕаны күрүөйэх киһи диэх курдуга аһаабакка-сиэбэккэ хонор өрүү сирэ суох сылдьар киһи ырыган буолбакка, оттон суорун омоллоон күн күөрэйин иннинэ чааканы оонньообута биир улахан үлэтэ көрөөччүлэрэ кини чаакатын ылыммыттара. Далан хааннаах илкээнитигэр туматтар баһылыктарын Арчикааны оонньоон бэйэтэ мин санаабар дуоһуйууну ылбыта. Амма Аччыгыйа ситим быстыытыгар чолооскуну оонньообута кырдьык даҕаны ырган чолойбут баҕайы чолооску этэ. Данилов киһи биирдэ олорор Аргыылап Абдулин 13 председатель пьесатыгар парком секретарын Закировы оонньообута. Итини таһынан эпизодтарга массовкаларга кыттара, күүстээх эмтэр дьайыылара баар бөҕө буоллаҕа саҥарарыгар эрэйдэнэрэ. Ордук Алампа Сопрунов хоһооннорунан таҥыллыбыт пьесаҕа Алампа аҕата уолугар суруйбут уһун-уһун монологун репетициялыырыгар элбэхтик тылын умнара, тылыгар бутуллара. Кулисы быыһынааҕы араас саҥалартан режиссер мөҕүттэриттэн санаата түһэн иһигэр эрэйдэнэрэ. Биирдэ прогоҥҥа умнубакка оонньоото мин кулиса быыһыттан тойон эрбэхпин киниэхэ көрдөрөбүн. Режиссер хайҕаата, оо, онно наһаа да үөрээхтээбитэ. Иитиэх, көрүөх-харайыах, уҥуоҕун тутуох соҕотох уола суоҕуттан курус санаалаах тыа дьадаҥы оҕонньорун Миша үчүгэйдик да оонньообута. Алампа аҕатын оруолугар артыыс быһыытынан дьон биһирэбилин ылбыт Миша биир бастыҥ үлэтэ этэ. 1992 сыл Саха театрыгар Дьокуускайга дьэ көһөн барбыттара. Онно тиийэн артыыһынан үлэлээн дуоһуйууну ыллаҕа. Кэлин көрүстэҕинэ «Оо, эдьиий, дорообо» диэн үөрүүнэн көрсөрө. Кыыс оҕото омук тылын факультетыгар үөрэнэрин астына кэпсиирэ. Биирдэ 2006 сыллаахха куорат балыыһатыгар сытан баран дьиэбэр тахсаары аллара этээскэ түспүппэр уһун көрүдүөр устун каталкаҕа сытар киһини анньан тирилэтэн аастылар биир хос ааныгар тохтоттулар ол киһим эдьиий дорообо диэтэ көрбүтүм Миша Скрябин эбит олох буорайаахтаабыт көрүҥнээҕэ санааҕын түһэримэ үчүгэй буолуоҥ диэн санаатын көтөҕө сатаан илии тутуһан сүүһүттэн имэрийэн хаалбытым уйадыйа уулааҕынан хаардааҕынан көрбүт харахтарын онно эрэ ааһан бастаан көрбүтүм ол мин тиһэх көрсүһүүм этэ кэлин үчүгэй буолан тахсан аҕыйах кэмҥэ эмиэ үлэлии сылдьаахтаабыт Миша бэйэтин дьулуурунан, дьаныарынан саха тын театрыгар дьон-сэргэ сэргиир, ылынар уобарастарын айан, киинэлэргэ уһуллан, ордук кочегар киинэҕэ сүрүн оруола Россияҕа биллибитэ. Олоххо тардыһыытын, дьулуурун, дьаныарын күүһүн киһи сөҕөр-махтайар, олоҕунан олорон ааспыта. Миша бэйэҥ курдук олоҕу олус таптыыр, олоххо тардыһыылаах сиэннэргинэн аатыҥ ааттана туруоҕа. Апросимов Михаил Михайлович Мэҥэ Хаҥалас улууһун биир кэрэ айылҕалаах Суола дэриэбинэтигэр от ыйын сэттэ күнүгэр 1950 сыллаахха төрөөбүтэ. 1974 сыллаах Москваҕа артыыс үөрэҕин бүтэрэн курстарын оҕолорун кытта Ньурба театрыгар үлэлии кэлбитэ. Миша оҕо сааһа оччотооҕу оҕолор курдук сайынын холкуос ходуһатын тутаах үлэһитинэн оҕус сиэтээччинэн үлэлээн ааспыта. Оччолорго дьоҥҥутун дьоҥҥуттан ыйыта-хайыы барбаттара, төрөппүттэриҥ бэйэлэрэ даҕаны түүннэри-күннэри түбүгүрэр буолан Оҕо кыанна да булгуччу үлэлиэхтээҕин курдук саныыллара. Биһиги суолабыт баара-суоҕа түөрт ыаллаах кыра бөһүөлэк, сүүрбэ үс учуонайы, суруйааччылары, артыыстары биһиктээн таһаарбыт кэрэ дойду буолар. 1955 сыл артыыс үөрэҕин бүтэрэн кэлбит Эдуард Бурнашову туох эрэ олох улуу, санаабыт да тиийбэт сириттэн түһэн кэлбит киһи курдук саныырбыт. Бу маанытын, тутта-хапта сылдьар уратытын, сэбэрэтэ үчүгэйин оҕолор ымсыыра көрөн артыыс буоларга Миша онтон да тардыстаҕа. Онон Суола оҕолоругар артыыс буоларга суолу аһан биэрбит киһибит Эдуард Бурнашов этэ. 1965 сыл артыыс үөрэҕэр мин барбытым. 1969 сыллаахха Миша Апросимов, Света Сосина үөрэнэ бараллар уонна 1974 сыллаахха бүтэрэллэр. Света Сосина аҕата Сосин Тимофей Егорович байыаннай хирург врач. Кини үтүө быраас буоларын туһунан арааһы кэпсииллэрэ. Сөхпүтүм бэрдиттэн биир түбэлтэ өйбөр хаалбыт. Тыа ханаба уолга биһиги аймахпыт дьахтары ынаҕын ыы сылдьан охтон хаалбыт, хата кини сааһын моҥуох дьолугар Түмэппий быраас дойдутугар итинник ааттыыллара. Бүтэйдээххэ кылаабынай быраастаан олорон дойдутугар кэлэ сылдьар кэмэ эбит. Ханна барыахтарай Түмэппий бырааһы ыҥырбыттар. Уолга оһоҕоһо бааллыбытын бэрт дьиктитик илиитинэн киирэн көннөрөн кэбиспитэ диэн сөҕөн кэпсииллэрэ. Төһө да омуннаах курдук буоллар, балыыһа суох сиригэр ыксалга сэдэхтик туттуллар, бэйэтэ билэр хирургическай ньыматын туһаммыта чахчы буолуо дии саныыбын. Мелодист Виталий Андросов Света аҕатынан убайа, ийэтэ өлөн кыысчаан аҕатын балтыгар Өкүлүүнэҕэ иитиллибитэ. Өкүлүүнэ дойдутугар сүрдээх билиилээх бэтэринээр бырааһынан биллэрэ. Света Сосина муҥнаах эдэр сааһыгар ыарыһах буолан Саха театрыгар аҕыйах сыл үлэлээн баран орто дойдуттан көрөнээхтээбитэ. Миша ыал кырата, эдьиийэ Тамара Михайловна үөрэҕинэн юрист, убайа Аполлон Михайлович сырыс үтүөлээх учуутала, историк, дойдутун Моорук нэһилиэгин остуоруйатын төрдүн-ууһун хасыһан туран үөрэтэр, суруйар. Билигин литературнай музейы аһан суолатыгар үлэлии-хамныы олорор. Миша бастаан Ньурба театрыгар, билигин Саха театрыгар үлэлиир. Кини комедийнай артыыс, уобараһын тас көрүҥүн ордук чочуйан үлэлиир артыыс. Ньурба театрыгар элбэх сүрүн оруолларга үлэлээбитэ Салынскай барабанньыт кыыс Сашка, Алексеев көмүс хатын Одуор, Макайонок трибуналыгар Павлик, Юмагулов нэркэһигэр Азнай, Шолохов тиэриллибит кырыһыгар Разметнов, Омол суорун омоллоон күн иннинэ Чаака Избеков сыгый кырнаастыыр түөрэҥ чубук Юрий Макаров туруорбут испиктээкилдэригэр оонньообут оруоллара Ермолаев айыы түспэтэх сирэ Пахан Дифо Неустроев төрөөбүт курдукпун хаһан эрэ оҕонньор Ойуунускай Кыһыл ойуун маҥнайгы отчут Гаврильева уот Дьулустаан сүүрүн Сүрүн киирэр-тахсар киһи Ермолаев Фума уол, Миша режиссураҕа эмиэ холонооччу таһаарбыт испиктээкиллэрэ Суорун Омоллоон Күөх Көппө, Михайлова Идэһэ, Сафронов пьесаларынан олох оонньуура трилогияны Семеновтыын туруорбуттара. Миша пьеса суруйарга эмиэ холонор. Ол курдук Алампа Сафронов юбилейыгар анаан пьеса суруйбута тоҕус автортан иккис миэстэҕэ тиксибитэ. Радио Василий Апросимов хоһооннорун, Макаров Дьэбдьиэй сэһэнин иилээн-саҕалаан аахтарбыт, ону таһынан Хатан, Көрүлгэн, Байанай сурунаалларга биэс-алта кэпсээннэри суруйан таһаартарбыт. Суолаттан төрүттээх поэт Сосин Аполлон Михайлович быраатыҥ ситэн-хотон бардаҕына суруйарынан эйигин баһыйыыһык диэбитим диэн миэхэ этэн турардаах. Кырдьык, аймахтара удьуор суруйааччылар, поэттар. Онон быраатым Миша Суруйааччы да буоллаҕына соһуйбаппыт, буолуо даҕаны. Дьэ, ити курдук Михаил Апросимов айар үлэ үөһүгэр үлэлии-хамсыы сылдьар Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын аатын ылбыта бырааппар Мишаҕа биир дойдулаахпар айар талааны эбии аһыллан сайда үүнэ туруон баҕарабын. Төрдүс көлүөнэ Щепкинистэр. 1985 сыл эмиэ биир саха студиятын Щепкин училищетын бүтэрэн кэлбиттэрэ Потапова Елизавета, Слепцов Семен, Попов Иван, Сивцев Анатолий, Макаров Юрий, Адамов Владимир. Потапова Елизавета, Саха театрын кылаабынай режиссера Федот Федотович Потапов оҕото, ийэтэ Ларионова, Саха сиригэр биир биллэр опернай ырыаһыт этэ. Лиза ийэлээх аҕата Театр үлэһиттэрэ буолан кини театр эйгэтигэр улааппыт оҕо, төрөппүттэрэ гастрольга сылдьар буолан оҕолор бэйэлэрэ эрэ дьиэлэригэр хаалаллара. Ийэлэрэ Лиза кыратыгар суох буолан үксүн эдьиийэ Надя, убайа Коля көрүүлэригэр хаалара. Аҕалара Федот Федотович театр кылаабынай режиссера киһи солото да суоҕа, онон оҕолоро үөрэнэн бэйэлэрэ дьиэлэрин-уоттарын тутан олорбуттара. Лиза атаахтыыр киһитэ суох буолан олох уустуктарын үчүгэйи-куһаҕаны арааран билэ үөскээбит оҕо. Кини эйэҕэс майгылаах, сырдык ыраас санаалаах кэрэ киһи. 1974 сыл Зоя Петровна Багынанова кинилэргэ ийэ буолан киирэр. Зоя Петровна сылаас сыһыана минньигэс аһа тикпит моднай таҥастара оҕолору үөрдүбүтэ. Моднай таҥастанан кыра кыыс Лиза ордук күннээбитэ. Ону көрөн аҕалара тэҥҥэ үөрэрэ. Москваҕа үөрэнэ сылдьан Лиза Семен Слепцовка кэргэн тахсан икки уол оҕоломмуттара. Ньурба театрыгар үлэлииригэр Лиза маҥнайгы үлэтинэн Сайсарыга Ньургу оруола этэ. Аһара оруолга киирэн хаалан Ньургу өлөр сыанатыгар уҥан хаалан партнердарын соһуппуттаах. Гастролларга сылдьан Миалина Чучуна пьесатыгар срочнай вводка киирэн хоту орто халыманан сылдьыбыта. Юрий Макаровтыын театральнайга бииргэ үөрэммит буолан өйдөһөллөр, онон кини туруорар испиктээкиллэригэр Лиза улаханнык ыарырҕаппакка үлэлиирэ. Валентина Гаврильева Уо Дьулустан ырыачай, Дефо Нестроев төрөөбүт курдукпун хаһан эрэ скрипачка, Ойуунускай Кыһыл Ойуун Айыы Куо, Слепцов Юмагулов Нэркэһин иккиэн туруоруутугар Нэркэс дьиэ ити курдук Ньурба театрыгар кэрэ кыраһыабай кыргыттары оонньотолообута. Лиза өссө уус-уран ааҕыынан дьарыктанар. Егор Кириллини кытта Потапова хоһооннорунан дьүһүйүү Варвара Потапова хоһооннорунан дьүһүйүү спектакль оҥорон киинэҕэ уһуллан тураллар. Уус-уран ааҕыы конкурстарыгар мэлдьи кыттар, квартира ылан үчүгэйдик олорон иһэн эмискэ Сенятын кытта арахсаннар төрөппүттэрин аймаабыттара. Лиза оҕолорун туһугар барытын тулуйбута, уолаттарыгар эрэллээх тирэх буолан оҕолорун үөрэхтээх үлэһит дьон оҥортоото. Билигин Лиза Саха академическай театрыгар таһаарыылаахтык үлэлии сылдьарыттан үөрэбин. Кэрэ киһи олоҕу да кэрэтик олорор дииллэрэ Лизаҕа сыһыаннаах. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Елизавета Потапова Лиза көрөөччүлэргин саҥар уолларгынан үөрдэ сырыт. Слепцов Семен аҕата Ньурба көһө сылдьар театрын кылаабынай режиссера Спартак Иванович, ийэтэ Розалия Никаноровна сыанаттан түспэт дьон сөбүлүүр ырыаһыта. Онон Сеня театр эйгэтигэр улааппыт оҕо. Спортсмен, үрдүк уҥуохтаах, толору эттээх-сииннээх, сүрдээх мааны көрүҥнээх уол. Москваҕа үөрэнэ сылдьан ыал буолбут оҕолорунан икки театр кылаабынай режиссердара Федот Федотович уонна Спартак Иванович астыналлара, киэн тутталлара. Чахчы да Сенялаах Лиза кэрэ паара этилэр. Сеня театрга бастаан Мярина Чучунатыгар Чучунаны оонньообута, Нэркэскэ Тимир Хааны. Лизалаах Сеня Нэркэс урукку туруоруутуттан туох да уларытыы киирбэтэҕиттэн ыарырҕаталлара, солбук оруол, үтүктүү курдук саныыллара. Сеня комедияҕа оонньуурун сөбүлүүрэ. Концертка биирдэ быһа тардыыга оонньообут уһун баҕайы уол күөдэл маадал диэх курдук музыкалаах үҥкүүлээн адаарыҥныырыттан көрөөччүлэр күлэн уҥа сытааччылар. Мин биир сөбүлүүрүм сыана сыанаҕа олох Сеня сыана олох бу кэпсэтэ олорор курдук саҥарара. Дьиэтигэр курдук холкутук тутта сылдьара. Дьүһүнэ уҥуоҕа киһи артыыстаахпын диир артыыһа этэ. Сэбиэскэй былаас сууллан олох уларыйан саҥа көрүүлээх режиссердар баар буолтара. Ити кэмҥэ Спартак Иванович режиссеруттан уурайыыта Сеня театртан барытыгар сабыдыаллаах дии саныыбын. Сеня госинспекцияҕа үлэҕэ киирэн театр, театрыттан тэйэн хаалбыта. Кэлин өссө ыарахан холуобунай ирдэбилгэ үлэлээбитэ олоҕун уларытарыгар тиэрдибитэ дуу. Уйаҕас дууһалаах артыыс киһи итинник үлэҕэ үлэлиирэ уустуга биллэр. Барытын бэйэтин дууһатын нөҥүө аһаран эрдэҕэ. Биирдэ Зоя Петровна сиэркилэҕэ туох эрэ көстөн кэлиэх курдук диэн моно-спектакльгар Сеня оонньообута. Онно наһаа да үчүгэй этэ, дьон бары кинини бэлиэтии көрбүттэрэ. Театрын эйгэтин суохтуура көстөрө. Сеня спордунан дьарыгыра, күрэхтэри тэрийэрэ, кыттара. Биирдэ волейболга күрэхтэһэн кини хамаандата хоппут хоппут Сеня сыта түһүөм диэн маатка сытан баран турбатах. Ол курдук олус соһумардык дьылҕата быстан барыбытын хомоппута. Суор тиһэх кыланыыта диэн киинэҕэ уһуллан, кини оҕолоро, кэнэҕэски сиэннэрэ, аймах-билэ дьоно сөбүлүүр көрөөччүлэр кини тыыннаах мөссүөнүн көрүөхтэрэ. Бу киинэҕэ Сеня артыыс быһыытынан тиһэх үлэтэ этэ. Хомолтолоох. Попов Иван Таатта улууһуттан төрүттээх, театрга үлэлээн гастролларынан сылдьыталаабыта, артыыс быһыытынан ситэри арыллыбатаҕа, Нэркэскэ Азнайа оонньообута онно хайдах эрэ ис туруктаах артыыс тахсыах курдуга. Сорох артыыс үчүгэйдик имиллэн-хомуллан хойут биирдэ арыллар. Элбэх сүрүн оруолга оонньообута буоллар долгутуулаах оруоллары айыа эбитэ дуу. Хомойуох иһин театрга киирэр-тахсар кыракый оруолларга массовкаҕа эрэ сылдьара. Врач-кардиолог Светлана Дмитриевнаны кэргэн ылан театртан барбыта. Олох хойут Саха академическай театрыгар үлэҕэ киирэн артыыстыы сылдьар. Сивцев Анатолий эмиэ театр эйгэтигэр алтыһан улааппыт оҕо. Ийэтэ Марфа Васильевна театрга костюмернай сыахха үлэлээбитэ бэрт мааны киһи. Оттон киирии аҕата Павел Федорович театр кылаабынай бухгалтер этэ. Толя сүрдээх ис туруктаах, айар куттаах артыыс буолуохтааҕа биллэрэ. Айыы түспэтэх сиригэр хаайыылаахтарга ас киллэрэр, таһаарар өлбүт дьону хомуйар бэрт кыра оруолга оонньообута ис-иһиттэн киһини уйадытардыы өлбүттэр тустарынан Толя курдук санньыардык кэлин оонньообуттартан ким даҕаны сатаан эппэт этэ. Мин саныыбын ээ, улахан театрга, режиссерга үлэлээн ситэн-хотон трагическай артыыс буолуох быһыылааҕа. Сыана быыһын сабыс-саҥа аһан иһэн, ыарахан ыарыы буулаан театртан уурайбыта хомолтолоох. Хомолтолоох. Юрий Алексеевич Макаров Үйэ уларыйан саҥа үйэ бэйэтин дьонун төрөтөн эрдэҕэ. Ол да быһыытынан Чурапчы улууһугар Хатылы нэһилиэгэр 1962 сыл саҥа үйэни көрсө төрөөбүт Юрий Алексеевич Макаров саха театральнай искусствотын сайыннарбыт биир дойдулаах улуу артыыстарын талааннарыгар сүгүрүйэ улааппыт оҕо. 1985 сыл Москваҕа артыыс үөрэҕин бүтэрэн кэлбитэ, бэйэтэ туһунан көрүүлээх артыыс театр үлэтин астыммат буолан, мин Ньурба театрын олох үрдүк таһымҥа таһаарыам диэбит тылын толордо диэххэ сөп. 1992 сылтан Юрий театр режиссерунан үлэлээн барбыта. Сүрүн артыыстар гастрольга барбыт кэмнэригэр бастаан самостоятельно бэйэтэ айбыт «Кир» диэн биэс киһилээх испэктээкилин таһааран театр коллективын соһуппута. Бу испэктээкилгэ аныгы ботуурдаах үйэҕэ киһилии сиэр симэлийэр куттала тирээн, кут-сүр, өй-санаа ытыллан, албын-көлдьүн олохтон отуора кэһиллибит, дууһата моруу буолбут, салгын кута салыйан, буор кута буккуллан, ийэ кута буомуран эрэр саха уола көстөр. Эдэр саха уолун Юрий бэйэтэ оонньообута, бэрт дьикти испэктээкил оҥоһуллан тахсыбыта. Кырыымчык уоту, кэмчи музыканы, декорацияны араастаан туһанан артыыстар бэйэлэрэ сыананы туруоран уларытан сири-халлааны хамсатан олох саҥалыы үлэ көстүбүтэ. Аан бастаан театр сыанатыгар турбут саҥалыы уустук көрүүлээх испэктээкил көрөөччүлэри соһуппута, сөхтөрбүтэ. Уустуктук туруоруллубут үлэни ким өйдүүр, ким өйдөөбөт, сорохтор сирдилэр, сорохтор толкуй бөҕөҕө киирэн интэриэһиргээтилэр. Гастрольга сылдьан бу испэктээкили төһө ылыммыттарын, төһө өйдөөбүттэрин билээри, көрөөччүнү кытта санаа атастаһыыта тэрийэрбит. Сорохтор киһи уйулҕатын хамсатар туох эрэ дьикти өйдөбүлү хаалларар дииллэрэ. Ол саҕана кут-сүр, сиэр-туом, айыы үөрэҕэ диэн тыллар саҥа иһиллэр иһиллибэт кэмнэрэ этэ. Ити испэктээкилинэн Юра инники үлэтэ бу хайысханан барар кыахтааҕын бэрэбиэркэлэнэр кэмэ этэ дии саныыбын. Арай Сунтаар Кутантыгар гастроль маҥнайгы киэһэтэ буолла испэктээкилбит киэҥ көрөөччүгэ тахсан сүрэхтэнэр күнэ. Сыана кэннигэр түүҥҥү уот сырдыгар үс кут, буор кут, Зоя Попова, салгын кут Новгородова Просима Валя, театр парикмахера, ийэ кут Мин Тихонова Маргарита. Быстыспат ситиинэн силбэһэ сылдьан ыарахан музыка доҕуһуоллаах пиибэ, табах дьаллыктаах уол видик көрө сытан устунан утуйан хаалбытын кэннэ тахсан уол үс кута айманарын, музыка хамсаныы көмөтүнэн көрдөрөн баран Сыанаттан тахсарбытыгар салгын куппут Валябыт кыайан көрбөккө ачыкыта килэбэчиҥниирин иһин Юра уһултарбыта, эбиитин сирэйбит маарыла сабыылаах уот хараҥа икки куттан арахсан сыана атын өттүгэр баран истэҕинэ кулиса быыһыгар киниэхэ утары турар Юрий Макаров режиссербут «Туйся, туйся, бар, бар, манан тахсыма!» диэн салгын куппут сыана төттөрү төннөн муна сырыттаҕына олохтоonu музыката бүтэн хаалар. Сыана кэннэрэ ойоҕоһунан турбут дүҥүрбүт утары эргийиэхтээҕин быата быстан олох да сиргэ түһэн полный провал стресска. Инньэ гынан саҥа үлэтэ табыллыбатаҕыттан Юрабыт санаата түһэн олороро харахпар бу баар. Ол эрээри ааспытын кэннэ ол түгэни саныы-саныы күлсэрбит. Юра режиссер буолар бастакы хардыыларын оҥороругар көмө-тирэх буолан театр салалтатын кытта аалсан да туран Ис сүрэхпититтэн ылсан үлэ чааһа да диэн умнан биэс-алта буолан үлэлээбиппит. Ити сыл сайын Аммаҕа гастроллаабыппыт, төннөн иһэн Дьокуускайга көрдөрбүппүт. Көрбүт дьон соһуйан, сөҕөн, махтайан бөҕө этэ. Иннокентий Дмитриев сиэн чолбодук бээрэ бу туох эрэ дьиктилээх, дьиктилээх, сир-халлаан хамсыыра бэркэ толкуйдаммыт дии-дии сыанаҕа хаамыталаан декорациябытын көрөр-истэр. Кэлин Саха театра Юрий Макаров сыанаҕа туттар ньымаларын Саха театрын улахан испэктээкиллэригэр бэрт сатабыллаахтык туһаммыт түгэннэрэ көстөн ааһар буолла. Юрий Макаров режиссер быһыытынан хайа да режиссерга маарыннаабат дьикти атын киһи. Артыыстарын киэҥник элбэхтик толкуйдуурга үөрэтэр. Айымньыны артыыстарын кытта ырытан биир санааҕа кэлэн баран туруорар испэктээкилин сүнньүн тутан үлэлиир. Урукку тутан үлэлиир. Урукку режиссердар курдук манна тур итиннэ бар маннык тутун диэн ыстаан биэрбэт. Мизансцена эрэ була сатаабат. Артыыһын личность быһыытынан сыаналыыра кини биир үчүгэй хаачыстыбата дии саныыбын. Дириҥ толкуйдаах, баай фантазиялаах режиссерунан биллэр. Дьэ ити курдук үлэлээн эппит тылын толорон дьикти толкуйдаах эдэр режиссер бэйэтин көрөөччүлэрин иитэн таһаарда. Аан бастаан үөрэх кэнниттэн артыыс быһыытынан театрга оонньообут уобарастарын хайдах үлэлээбиппиний диэн санаан аһарара дуу, бука суоҕа буолуо. Кир кэнниттэн Гаврильева Уот Дьулустаан испэктээкилэ Сибиир уонна Дальнай Восток театрдарын көрүү фестивалыгар лауреат буолбут. Ити ситиһиинэн кынаттанан араас саҥа үлэлэри таһаартаан испитэ. Олортон сорохторун ааттаталыыр буоллахха манныктар Дифоний Устроев төрөөбүт курдукпун хаһан эрэ Кулаковскай Манчаары, Сафронов Таптал, Сметанин Лоокут уонна Ньургуһун, Ермолаев Сэмэн, Сиэн Өкөр, Мэҥэ Хаҥалас Мооругуттан төрүттээх эмиэ биир дьикти драматург Юрий Макаровтыын бэйэ-бэйэлэрин бэркэ толорсон өйдөһөн үлэлииллэр. Семен Ермолаев «Айыы түспэтэх сирэ» диэн пьесатын Юрий Макаров туруоран Россияҕа тас да дойдуга улахан ситиһиилэммитэ. Юрий Макаров эппит тылын толорон Ньурбатын театрын үрдүк таһымҥа таһаарар ханнык да театрга маарыннаабат ураты суолталаах хаһан да киминэн да хатыламмат дьикти айымньылардаах инники күөҥҥэ турар театр оҥорор ыра санаалаах. Дьэ, бу сырыыга туох таайыллыбат дьиктилээҕи айан таһааран. Куйаханы күүрдэ дууһаны уйгуурда сөхтөрөр диэн көрөөччүлэрэ мэлдьи кэтэһэн эрдэхтэрэ. Саха искусствотын үтүөлээх диэйэтэлэ диэн ааты сүгэр Юрий Макаров тэтимин ыһыктыбакка саха театральнай эйгэтигэр саҥаттан саҥа сонун туруорууларын өссө даҕаны сөхтөрө турар турдар. Адамов Владимир Дьөгүөрэбис биир убаастанар эдэр директорбыт Владимир Егорович Адамов туһунан ахтан наһаарыахпын баҕарабын. Владимир Адамов Хаҥалас улууһугар иккис Дьөппөн нэһилиэгэр 1958 сыл ытыктанар дьоһун ыалга төрөөбүт. Дьөппөн орто оскуолатын 1975 сыллаахха бүтэрэн оччотооҕу сокуон быһыытынан производствоҕа икки сыл үлэлиэхтээххин диэн уурааҕы толорон сопхуоска тимир ууһунан үлэлиир. Дьокуускайга культурнай-сырдатар училищеҕа үөрэнэ сылдьан Ийэ дойдутугар иэһин төлүү саллааттыы барар. Армия кэнниттэн Москваҕа артыыс үөрэҕин 85 сыллаах бүтэрэн кэлэр. Саха театрыгар уһун уҥуохтаах, сөҥ куоластаах сахалыы ис киирбэх уолу артыыһынан ылаллар. Икки сыл үлэлээбитин кэннэ 1987 сыллаахха Ньурбатааҕы көһө сылдьар государственный драмтеатрга директорынан ананан кэлэр. Эдэр бэйэтэ артыыс киһи театр үлэтин билэр, артыыстары өйдүө диэн үөһээ тыына үөрэ көрсүбүппүт. Анал дьиэтэ-уота суох эгэ техническэй база кэлиэ дуо, дьэ оннук театрга үлэтин саҕалаабыта. Үөрэ көрсүбүт артыыстарын эрэллэрин толорор баҕалаах театрын хайдах эрэ өрө тардар толкуйугар түһэр. Андрей Савич Борисов Ыбы кытта кэпсэтэн Дьокуускайга театрын бүтүннүү көһөрөн аҕалан биир ый устата дал, далан Тулаайах оҕо диэн үһүйээнинэн Хааннаах Илкээни диэн ааттаммыт испиктээкили туруортарбыта. Ньурбаҕа кэллэҕин сайыныгар Киргизияттан Союзка биллэр Киргизия академическай драматическай театрын кылаабынай режиссерун Искандер Рыскуловы, драматург Тайбаевы, художник Нурматовы ыҥыран аҕалан Москваттан кийиит комедияны туруортарбыта. Онон республика тас өттүгэр аан бастаан гастрольга бардыбыт. Киргизияҕа Тайбаев Москваттан кийиит Далан Хааннаев Кээн Юмагулов Нэркэс диэн үс испиктээкили илдьэ театр бүтүннүү көһөн барбыта. Оройуонтан Ксенофонт Дмитриевич Уткин культура министрин Николаева. Киргизияттан кэлэн иһэн Туваҕа сырыттыбыт ити айаҥҥа үп-харчы буларга администратора Надежда Федотовна Потапова тула холоруктана сылдьыбыттара. Иккиэн даҕаны эдэр дьон театр олоҕор миккиллибит буолан сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ. Надя анал театральнай үөрэхтээх экономист, кини Саха театрын кылаабынай режиссера Федот Федотович Потапов улахан кыыһа. Онон кыра эрдэҕиттэн театр олоҕун сыана сытын сымарын иҥэринэн улааппыт оҕо. Дьэ ити курдук икки эдэр салайааччы Ньурбаларын театрын аар-саарга аатырдар кыһамньылаах үлэлэрэ этэ. 1989 сыла Макинская экспедиция көһөн, кинилэр дьиэлэрин ылан театрдаммыт саҕа санаммыппыт. Авиатор тымныы кулуубугар дьукаахтаан олорор курдук буолуо дуо? Бэйэбит туспа дьиэлэнэн төһө да туруга куһаҕанын иһин өрөмүөннэнэн кладовкалары, ыскалааттары туттан, үлэ үөһүгэр түһэн үөрэ-көтө олохпутун оҥостон барбыппыт. Саҥа уоттанан-күөстэнэн ханнык эмэ да буолла музыкальнай аппаратураланан театр театр курдук буолбут санаммыппыт. Онон Владимир Егорович Адамов театрын базатын кыаҕа баарынан оҥоро сатаабыта. Бу кэлин сымнаҕас сидиэнньэлэри туруортаран өссө благоустройстволаан дьонун үөрдүбүтэ. Сайын от үлэтигэр навигацияҕа оройуон бары тэрилтэлэриттэн туора турбакка коллективын үлэлэтэрэ, артыыстарын сынньалаҥнарын тэрийэн сааскы куска күһүн сир аһыгар биир дьиэ кэргэн курдук сылдьар буоларбыт. Владимир Егорович Адамов хүрбэттэн тахса сыл үлэлиирин тухары театр театр элбэх ситиһиилэммитэ. Ити кэмҥэ театр бэйэтин иһиттэн артыыс режиссер тахсан араас сирдэринэн фестивалларга сылдьан лауреат буолан артыыстар сүргэлэрэ көтөҕүллүбүтэ. Ол курдук Кызылга, Бакааҥҥа, Сибиир уонна Дальний Восток театрдарын фестивалыгар Чебоксарыга сылдьыталаабыттара. Севастополь, Львов куораттарга фестивалларга аатыран кэлбиттэрэ. Ити гастролларга үбү-харчыны спонсордары булуу Владимир Дьөгүөрэбис сыралаах үлэтэ ылыннарыылаах тыла-өһө улахан оруолу ылбыта саарбаҕа суох. Кини үлэлиир кэмигэр сэттэ киһи үтүөлээх артыыс бочуоттаах аатын ылбыта. Петр Николаев Россия үтүөлээх артыыһа, Валентина Николаева Саха Республикатын народнай артыыһа, Юрий Макаров Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, хас да киһи Саха Республикатын культуратын туйгуна буолбуттара. Дьэ ити курдук Владимир Егорович үтүөтэ элбэх. Артыыстарын олохторун тупсарарга туруорсан, аҕыс ыал хааччыллыылаах дьиэни ылалларын ситиспитэ. Владимир Дьөгүөрэбис салайыытынан. Ньурба театра ыҥырыыга сылдьан Айхалга, Удачнайга, Мирнэйгэ саха сиэрин-туомун тутуһан ыһыахтары тэрийбиттэрэ. Владимир Егорович Адамов республикаҕа театральнай искусство сайдарыгар бэйэтин дьоһуннаах кылаатын киллэрбитин иһин Саха Республикатын культуратын уонна духовнай сайдыытын министерствотын бирикээһинэн 2003 сыл кулун тутар сэттэ күнүгэр Саха Республикатын культуратын туйгуна аат иҥэриллибитэ. Одун хаан оҥоһуута ыарахан, үлэ үөһүгэр сылдьан элбэх былааннаах үлэлэрэ саҥа театр туттарар ыра санаата Владимир Егорович эдэр сааһыгар сырдык тыына соһуччу быстан барыта туолбакка хааллаҕа. Ньурбатааҕы Саха государственнай драмтеатрын элбэҕи эрэннэрэр эдэр директора Владимир Дьөгүөрүбүс Адамов кэриэһигэр үлэлээбит-хамнаабыт үтүө баҕатын салҕаан, билиҥҥи үлэһиттэри инники күөҥҥэ театрдарын илдьэ сырытталлар ханнык. Культура институтун бүтэрбиттэр. Владивостоктааҕы, Хабаровскайдааҕы культура институттарыгар артыыс народнай театр режиссердарын анал үөрэхтэрин бүтэрэн Ньурба театрыгар үлэлии кэлбиттэрэ Валентина Мартынова, Маргарита Борисова, Мариетта Татаринова, Петр Винокуров, Майя Слепцова, Спиридон Юрченко. Билигин сорохторо Саха театрыгар Дьокуускайга үлэлииллэр. Мартынова Валентина. Ньурба төрүт олохтооҕо, ийэтинээн чааһынай дьиэлэригэр иккиэн олороллоро. Ньурба манныгы нүөмэрдээх оскуолатын бүтэрэн баран театрга көмө артыска быһыытынан биир сыл үлэлээбитэ. Владивостоктааҕы культура институтун актерскай факультетыгар үөрэммитэ. Бүтэрээт Ньурбатын театрыгар үлэлии кэлбитэ. Ньурба көс театрын уһун гастролларыгар буһан-хатан, итиини-тымныыны кытта хатыһан үлэлии сырыттаҕына кырдьаҕас ийэтэ күн сириттэн күрэнэн олоҕун уларытарга тиийбитэ. Мирнэй куоракка үлэлиир убайа бэйэтигэр ыҥыран хас да сыл Мирнэйгэ үлэлээбитэ, эдьиийдэрэ балтыларын кытта улаханнык билсибэттэр быһыылааҕа. Саамай эрэлэ дурда-хахха туттар убайа эмискэ суох буолан соҕотохсуйа түспүтэ. Мирнэйтэн төннөн кэлэн Ньурбаттан театрыгар үлэҕэ киирэн пенсияҕа тахсыар диэри үлэлээбитэ, театрга театра квартира ылан биэрэн онно олорор. Валя баара-суоҕа биллибэт олус чуумпу сэмэй киһи. Театрга кэлин эпизод массовка оруолларыгар сылдьыбыт улахан үлэлиир үлэлэринэн мин билэрбинэн Шиллер «Таптал уонна уодаһын» трагедиятыгар леди Софи Макайонок трибунал кыра кыыс Гуляев саллаат уонна Ньургуһун Наташа Юмагулов кулут кыргыттарга мин театрга суох кэммэр үлэлээбит оруолларын билбэппин ситэ үлэлээбэккэ бэйэтигэр бүгэ саһа сылдьан талаана аһыллыбакка хааллаа дии саныыбын кини көрүҥүнэн хайа баҕарар кэрэ кыыс дьахтар оруолу оруолун оонньуохтаах артыыска. Айар үлэһит артыыс биир сөбүлүүр оруоллаах буолар. Валентина да ис сүрэҕиттэн баҕаран табыллан айбыт оруоллааҕа буолуо. Кэрэ кыыс Валя, доруобай буол. Татаринова Мариетта. Эмиэ Ньурбаҕа төрөөбүт аҥардас ийэ баар-суох соҕотох оҕото, ийэтэ оҕото кыратыгар Убайааҥҥа олорон балыыһаҕа үлэлээбитэ. Мариетта үрдүкү кылааска үөрэнэригэр биһиги ыалбыт Уйбааннааҕы кытта дьукаах олорбуттара. Уйбаан кэргэнэ Таня Марита ийэтинэн дьүөгэлиилэр. Онон бэйэлэригэр сыһыаран олордубуттара быһыылааҕа. Кыра эрдэҕиттэн артыыс буолар баҕатын толорон Марите, Мариетта оскуоланы бүтэрээт Владивостокка культура институтун актерскай факультетыгар үөрэххэ киирэр, үөрэнэ сылдьан ыал буолар, икки оҕолонор, үөрэҕин ситэрэн Ньурба театрыгар үлэҕэ киирэр, көбүс-көнө уһун уҥуохтаах баанай, аккырыыкка курдук кэрэ мөссүөннээх кыыс. Оҕолоро олох кыраларыгар кэргэнэ арахсан дойдутугар Бурятияҕа барбыта. Оҕолоругар көмөлөспөт да быһыылааҕа. Мариетта иистэнньэҥ бэрдэ, бэйэтигэр оҕолоругар таҥас арааһын тигэрэ, биирдэ маҕаһыыҥҥа атыыланар таба тириитин ылан муотунай баҕайы унтуу тиктэн кэтэн сөхтөрбүтэ. Марите ыйы-ыйдаан гастрольга бардаҕына ийэтэ барахсан икки сиэнин көрөн-истэн олороро. Оччолорго сааһырбыт киһиэхэ оһоххо оттор мас, иһэр уу, уу булуута бэлэмэ, икки оҕо харалтата барыта уустуктардааҕа. Макайонок трибуналыгар ыал орто кыыһын оонньообута бу кини табыллыбыт оруола дии саныыбын. Общественнай үлэ бөҕөнү ыытара, хаһыат таһаарыыта, культмассовик үлэтэ, артыыстар айар киэһэлэрин ыытыы, театрга уонча сыл үлэлээбитэ, оҕото улаханнык ыалдьан эмтэтээри Дьокуускайга көһөргө күһэллибитэ. Куоракка тиийэн АГИКИга омуктар икки ардыларынааҕы сыһыаннаһыы отделыгар культура уонна үөрэҕирии бырайыактарыгар бэрт интэриэһинэй үлэҕэ киирбитэ. Мариетта эйиэхэ Ньурбаҥ театрын бииргэ үлэлээбит доҕотторуҥ, аҕа көлүөнэ артыыс убайдарын, эдьиийдэриҥ бэрт элбэх үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Юрченко Спиридон Тоҕо Юрченко диэн араспаанньалаахыный диэн ыйытабын. Владивостокка үөрэнэ сылдьан Хабаровскайтан сылдьар нуучча кыыһын көрсөн таптаан ыал буолар. Кыыс аҕата мин кыыһым фамилиятын ылынар эрэ буоллаххына кыыспын кэргэн биэрэргэ сөбүлэһэбин диэбит. Дьэ ол иһин Юрченко буолар. Арааһа аймахтарын соһуппут буолуохтаах. Бэйэтэ даҕаны киэҥ харахтаах хара бараан омук уолун курдук орто уҥуохтаах, туох да кэтэх санаата суох, көнө майгылаах. Мэлдьи күлэн-үөрэн тииһэ килбэйэ сылдьар. Горнай улууһуттан төрүттээх уол этэ. Театрга элбэх үлэлэрдээҕэ. Суорун Омоллоон Сайсарытыгар Махсыым, Максим Аммосовка туох да гримэ суох бэйэтэ да майгынныыра бэрдэ ону көрбүт эрэ барыта бэлиэтээбитэ. Сүрдээх активист, гастрольнай биригээдэ салайааччыта онтон да атын театр общественнай үлэтэ кинитэ суох ыытыллыбата буолбата. Спартак Иванович диэтэххэ, элементарнай культуралаах аҕа дьоҥҥо олус ытыктабыллаахтык сыһыаннаһара хомойуох иһин, уһуннук үлэлээбэтэҕэ биир сайын балысхан уулаах Бүлүү эбэ хотун харайбыта. Спира бэйэтин майгытын курдук ып-ыраас чаҕылхай куйаас күн дойдутун буорун буллара авиапорка киирэн самолекка уган курустук атаарбыппыт. Кэргэнэ Галя доҕорун харайан кистээн баран уоллаах кыыһын илдьэ дойдутугар Хабаровскайга төннүбүтэ. Билигин Спиридон оҕолоро киһи билбэт сүүнэ дьоно буоллахтара. Сиргэ төрөөн олорон ааспыт кылгас олоҕун оҕолоро салҕаан үтүө аатын үйэтитиэхтэрэ. Кириллин Егор Егорович 1951 сыллаах от ыйын 21 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хочо нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Культура уонна искусство Хабаровскайдааҕы институтун режиссерскай курсун бүтэрэн 1980 сыл Ньурба сылдьар көһө сылдьар Государственнай драматическай театрыгар үлэҕэ киирэн артыыс буолар Гоша бэркэ дьулуһан, дьаныһан үлэлээн артыыс быһыытынан үүммүтэ. Доҕордуурап аймалҕаныгар ньуолбардааҕы оонньоон бэрт уобараһы айан таһааран дэлэҕэ даҕаны бэйэтин ньуолбардаах диэн театр дьоно аат быһа охсуохтара дуо хайдах эрэ наар бэйэтигэр дьүөрэлэһэр оруоллар тиксэллэрэ ол курдук Тобуруока балаас ырыатыгар Тыҥкыылаба даҕаны бэйэтигэр барара. Уус-уран ааҕыы республикатааҕы конкурстарыгар миэстэлэһээччи Елизавета Потаповалыын Варвара Потапова хоһооннорунан спектакль оҥорон биир үчүгэй үлэни таһаарбыттара. Чими Туойдов Бэлэн Сэнгээр Жалбу, Егоров Хобороос Кыра Алеша, Далан Хааннаах Илкээнин Элэкэ Ойуун, Сиэн Чолбодук халлаан дьиэҕэ халлыах тустаах Суоратап, Николай Якутскай Араҥ уонна Таптал Бэдьэкэ. Дьэ ити курдук араас уобарастарга үлэлээн артыыс быһыытынан сиппитэ-хоппута. Оттон улахан үлэтэ Дмитриев «Тойукпун торумнаан» диэн Алампа Софронов хоһооннорунан оҥоһуллубут испиктээкилгэ Алампаны оонньоон көрөөччүнү биһирэппитэ. Тас көрүҥэ олох Алампа бэйэтинэн киирэн олорорун курдук олус маарынныыра. Оннооҕор өйдөөбөккө сылдьан эмискэ көрөн Алампа диэх курдук соһуйан да ылыллара. Гоша общественник бөҕө киһи, театрга ыытыллар уус-уран ааҕыы күрэхтэригэр кыттара, бары мероприятиелары тэрийсэрэ, театрга араан бастаан музейы кини тэрийэн саҕалаабыта. Ньурба государственнай драматическай көһө сылдьар театра аһыллыбыта Теодон сылыгар аналлаах дьоһун кинигэни таһаартарарга сүүрбүтэ-көппүтэ. 2001 сыл Саха Республикатын культуратын туйгуна буолбута. Ыарахан ыарыы булан олоҕун орто эрэ омурҕаныгар тиийэр кылгас олоҕу олорбута. Слепцова Майя Петровна саха улуу артыыста олорон ааспыт дойдуларыттан Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгиттэн Наттаабай диэн кэрэ айылҕалаах ортотугар киһи соруйан куппут тун курдук үрдүк булгунньахтаах сайылыкка 1957 сыл ыам ыйын икки күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Дьокуускайдааҕы культурнай сырдатар училищеҕа үөрэммитэ уонна дойдутугар Бахсы кулуубугар уус-уран салайааччынан үлэлии сырыттаҕына Ньурба театра гастрольга кэлэн Маайаны театрга угуйан Ньурбаҕа кэлэн кини биир сыл артыыстыыр, онтон Сибиирдээҕи культура институтугар Бурятияҕа үөрэнэ барар. Аймалҕан испиктээкилгэ аан бастаан артыыс быһыытынан сүрэхтэммитэ сценаҕа бэйэтэ оонньуу саҥара сылдьан кыһыл оҕо ытыырын үүт-үкчү ытатан көрөөччүлэри да артыыстары да улаханнык соһуппута, сөхтөрбүтэ. Улуу артыыстар үөскээбит сирдэриттэн сылдьар оҕо талааннааҕа биллэрэ. Театрын туһугар сүрдээх бэриниилээх, тугун барытын олоччу туран биэриэн сөптөөх фанатка. Киһиэхэ барытыгар үчүгэйи эрэ баҕарар сайаҕас, олус судургу, туох да кэтэх санаата суох үтүөмсүйүү киниэхэ сыстыбатах көнө киһитэ. Режиссураҕа холонон театрыгар Сиэн Чолбодук халлаан дьайҕара халлыах тустаах диэн пьесатын туруоран көрөөччүлэрин үөрдүбүтэ. Ырыа куонкуруһугар кыттан миэстэлэһэн да турааччы, концерка кэргэнинээн Борис Васильевтан олус истиҥ иэйиилээхтик «Хатыҥнар сайыны түһүүллэр» диэн этэ дуу, дуетынан ыллыыллара истэргэ үчүгэйэ бэрдэ. Ньурба культуратын дьиэтин иһинэн үлэлиир Олоҥхо народнай театр режиссерунан тустаах үлэтин таһынан улуус культуратын үлэһиттэрин көрдөһүүтүн ылынан үлэлии сылдьыбыта. Сцена араас образтары айбыта. Слепцова Маайаны көрөөччүлэрэ сөбүлүүр, ытыктыыр артыыскалара. Хайдахтаах оруоллары айда ылан көрүөҕүн Тобуруокап Аана буолар Аана Аана оруолугар ырыатынан-тойугунан көрөөччүлэр куттарын туппута. Тайбаев Москваттан кийиит Кийиит Оля Семенов мас холбука Айта Вампилов ааспыт сайын Анна Хороших Юрий Макаров туруорууларыгар бэйэтин ис кыаҕын толору туһанан үлэлиир артыысканан ааҕыллар Гаврильева Уот Дьулустаан балыксыт кэргэнэ Дефония Устроев төрөөбүт курдукпун хаһан эрэ Дикарка Гоголев Тыгын Дьаҥхалаах Дьолуо Тыаһааны Ойуунускай Кыһыл Ойуун Айыы Куо Ермолаев Айыы түспэтэх сиригэр хаайыылаах дьахтар иччитэх күлүктэр Маайа. Валентина Гаврильева Акаары дьахтар Матаһайар Маайа, Сиэн Чолбодук Хара сурук Киристиин, Николай Якутскай Араҥ уонна Таптал Араҥ. Дьэ ити оруоллара да кэпсиирдэр кини дьоһун үлэлэрин, Маайыһы ис кыаҕын туругун толору туһанан үлэлиир артыысканан ааҕабын. Ол ис кыаҕын сайыннарар өссө даҕаны араас уобарастарга үлэлиир кыаҕа биэрдэхтэринэ айар талаана аһыллан, сайдан баран иһиэ диэн эрэнэ саныыбын. Саха театральнай искусствотыгар отуччу Отучча аатырбыт улахан артыыстары биэрбит Чурапчы улууһун ытык-мааны Бахсы сириттэн силис тардан театр диэн алыптаах тылы этигэр-хааныгар иҥэринэн иитиллибит, искусство эйгэтигэр улааппыт оҕо буоллаҕа дии, дэлэҕэ даҕаны поэтесса Клара Васильева Наттаабай кыыһыгар диэн анабыл хоһоону суруйуо дуо? Санааны саататар алыптаах, симэх от арааһа дьарҕаалаах, күөх сайын күөгэйэн кэлиитэ, ол онно булгунньах үөһээттэн Наттаабай киэһээҥҥи көстүүтэ олус да үчүгэй буолара. Ол онно айылҕа алыба, туймуулаах сайылык оҕото сып-сырдык санааҕа уйдаран алааһын үрдүнэн дайара. Маннааҕытык буор булгунньах булгуччу алҕаабыт буолуохтаах, ой дуораан оонньуурдаах кыысчааны сайыһа атаарбыт буолуохтаах, ырыалаах татыйык чыычааҕын, оҕо доҕойук тойуксутун. Көй салгын көччүппүт оҕото артыыска үөрэнэр баҕалаах көппүтэ дьол-соргу көрдөһө Таҥара талбалаан анаабыт талаанын бар дьоҥҥо көрдөрө, төрөөбүт алааһын аттаабай кыыһыгар иҥэрбит бадахтаах сахалыы баай сайдам майгыны абыыр, арчылыыр иччилээх ийэ тыл амтанын, алыбын ол күнтэн эҥинэ бэйэлээх элбэх хаар уулунна, уоһунна, дьэ кырдьык ким кимэ билиннэ, дьон-сэргэ Маайыска эрэннэ, үлэһит сүрэҕин иэйиитин барытын итиитик ылынна. Арыллар аартыктаах артыыска махтал тыл улуукан суолталаах алгыспыт Маайыска ананна кини баҕата туолуохтаах, халлааммыт дьайҕара халлыахтаах. Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Майя Слепцова олоҕун үрдүк үөрүүтэ, сырдык үтүө баҕатын чыпчаала дьулуура театра. Туох да бэйэлээххэ атастаспат сөбүлүүр, таптыыр идэтин үрдүктүк тутан театрыгар айа-тута үлэлии сылдьар. Ыал улахан оҕото буолан, сүгэн, көтөҕөн, көрөн-харайан улаатыннарсыбыт бырааттарыгар билигин даҕаны кыаҕа баарынан көмөлөһөр. Саха боростуой ыалын оҕото ханнык да хара үлэттэн иҥнэн, көрөн турбат, барытыгар саба түһэн бүтэрбитэ-оһорбута баар буолар. Тугунан да кэмнэммэт эрчимэ, үтүө майгыта, үлэһитэ киһи киэнэ кэрэмэһэ Маайыс, мааны ийэ, эйэҕэс эбэ, бастыҥ аймах, асчыта, түргэн-тарҕан туттуута кими барытын сөхтөрөр, сөбүлэтэр үтүөкэн хаһаайка. Сөҕөрүм баар. Көрүөх бэтэрээ өттүгэр биир биэдэри бэрэски бэлэм буола охсор, эбэтэр хобордоох муҥунан хобуурас остуолга ууруллар. Ол быыһыгар баалынай муҥунан таҥас сууйуллар, эмиэ да баайан илигирэтэн бүтэрбитирэ баар. Илиитигэр үлэтэ оргуйан олорор. Кини аттыгар киһи адьас айаас атынан тэптэрэн иһэр курдук буолар. Дьэ итинник мин таптыыр, ытыктыыр, ардыгар дьаһайан да ылар маанылаах кийиитим Маайыс. Ийэ киһи олоҕун үөрүүлэрэ, эрэллэрэ икки кыргыттара Саргы, Һаргычок уонна мин ааппын сүгэр Маргарита, Маргаритка. Саргы кыратыттан үчүгэйдик үөрэммитэ. Детсадка сылдьан икки аҥаардаах киһи улахан да киһи ыарырҕатан дөбөҥнүк билэ охсубат, төрүт саха тылынан суруллубут уп-уһун хоһоонун чуп-чуолкайдык саҥаран өйүттэн ааҕара, кыра эрдэҕиттэн бэйэтэ бэйэтин дьаһанан, тэринэн, соруйтарыыта суох уруогун үөрэтэ охсон кэбиһэрэ, ийэтэ куруук гастрольга сылдьар буолан аҕаларын кытта дьиэлэригэр хаалаллара. Биирдэ дьону иккиэн гастрольга барбыттарыгар мин хааллым. Саас муус устар ый саҥата, халтараан да халтараан, Чурапчытааҕы эбэтэ тикпит улаат улаатарын тоһуйа диэн буолуо, хоп-хойу түүлээх улахан унтуутун кэтэн саллырҕата сылдьар. Бииргэ үөрэнэр бурят уола баран истэҕинэ күн аайы аайы хатыйан түһэрэр идэлэммит. Арай биир күн сүрдээх улахан көҕүрүүлээх ытаан ахан кэллэ. Туох буолтун ыйыталаһан оскуолаҕа тиийдим. Перемена буолан сүүрүү-көтүү айдан. Ким мин оҕобун саргын атаҕастыыр диэн ыйыттым. Арай оторой-моторой дьонум кэпсээн биэрдилэр. Биир нуучча уола ол уолбутун була охсон аҕалла. Тоҕо оҕобун атаҕастыыгын, мантан ыла атаҕастыыр буоллаххына паапаҕар этэбин диибин. Азиаттар биһиги бэйэбит хааммыт буоллаҕа, олох саҥарбат, өһөстүк түҥнэри көрбүт ахан. Ол да буоллар кэлин син тыыппат буолбута. Саргыбар этэбин, Хагычок, үчүгэйдик үөрэнэн өйдөөх киһи буоллаххына ким да атаҕастыа суоҕа. Охсуһан, этиһэн да күүскүнэн да кыайбаккын, өйгүнэн кыайыахтааххын. Оттон үлэһит киһи буоллаххына бэйэҥ талбыт таҥаскын таҥныаҥ. Ити эбэҥ оҕом тоҥмотун диэн кыһанан ахан тигэн ыыппыт. Эн ону сиримэ, эбэҕэр махтаныахтааххын. Оҕом барахсан сөбүлээн төбөтүн тоҥхоҥнотор, билигин үөрэнэн үлэһит, ыал ийэтэ, Накыыҥҥа бэйэтэ ылбыт идэтинэн алмаас комбинатыгар үлэлиир. Маргаритка ахсыс кылааска диэри түргэнник үөрэммитэ. Бэйэтэ гимназияҕа үөрэниэн баҕаран киирэ сатаан кэбиспитэ табыллыбатаҕа. Онно эмиэ төрөппүт кэпсэтиитэ наада эбитэ буолуо. Маргаритка олимпиадаларга кыттара, подростковай сааһын саҕана баҕата туолбакка буолуо, үөрэхпитигэр туйгуммут уурайар. Ол да буоллар өй кыайан диэххэ оскуолатын ситиһиилээхтик бүтэрэн культура коллеһыгар үөрэнэр. Дипломун көмүскүүрүгэр Ньурба театрыгар бэйэтэ толкуйдаан сценарийдаан «Желаю жить» постановканы уонна остуоруйаны туруорбута, дьон биһирэбилин ылыан ылбыта. Ол эрээри театрга үлэлиэн баҕарбат, артыыс олоҕун сөбүлээбэтэ кыра эрдэҕинэ мэлдьи гастрольга сылдьар ийэтин аҕыйахтык көрөрүттэн буоллаҕа. Онон билигин визажист идэтигэр үөрэнэр. Билигин сата, сатаатын сатаабатын, табылыннын табыллыбатын иннин бэйэтэ солоно сылдьар, хаһан эрэ сатаммата сатаныа, табыллыбата табыллыа. Эрэнэбин, бэйэтин суолун олоҕор булуоҕа. Аҕалара кыргыттарын таптыыра, ол иһин ол туһунан кэргэнигэр Маайыска бырастыылаһар аҥаардаах «Откровение в письме» диэн хоһоонугар суруйбута баар. И подснежники там были, и засохшая трава, на цветах комком застыли недопетые слова. И когда уйду, сгорая, не томись и не тужи, как засохну, дорогая, между книжек положи. Мы уйдем, пройдут годочки, кто-то раньше, кто потом, но запомнят наши дочки нас в гербарии своем. Ты девчатам передай только так, чтоб не видел, даже если их обидел, я люблю их, все, давай. Маайыс эһиги олоххут салҕанар, кыргыттарыҥ Бытарыспыт сиэн Борик суруйарыныы Бүөтүрүнэн, Бориһынан, Маайыһынан үйэттэн үйэҕэ ааккытын ситэрэн унаар буруолара сир-дойду аайы субуллуо. Күндү киһим Маайыска өссө да үрдүккэ дабайа, араас дьикти уобарастарынан көрөөччүлэргин дуоһута сөхтөрө туруоххун баҕарабын. Кривогорницына Александра Константиновна, 1951 сыл кулун тутар 27 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун иккис Тыыллыма нэһилиэгэр төрөөбүт. Культура эйгэтигэр үөрэнэр баҕата оҕо эрдэҕиттэн дьулуура кинини 1969 сыл Дьокуускайдааҕы культурнай-сырдатар училище аанын астарбыта. Үөрэҕин ситиһиилээхтик бүтэрэн Горнай улууһугар Маҥараска үлэтин саҕалыыр. Кэргэнэ өлөн соҕотох хаалбыт аҕата ыалдьан, кинини ыарыылыы бараары көҥүллэтэр санаалаах культура министерствотыгар куоракка киирэр. Онно дьылҕатын ыйааҕа буолуо соһуччу Ньурба театрын режиссерун Спартак Иванова Слепцовы көрсөр. Театрга үлэлиэххин баҕараҕын дуо диэн киһитэ ыйытар уонна экзамен туттара кэлэригэр ыҥырар. Артыыс буолар баҕатын толору Ньурбаҕа барар ити 1970 сыллаахха этэ. Театрга киирэн араас оруолларга боруобаланан уһун сындалҕаннаах гастролларга тоҥон-хатан, көс театр артыыскатынан эриллэн-мускуллан, уопутуран үүнэн таҕыста. Маҥнайгы умнуллубат оруола Попов хара чааһыгар Харачаас кыыһын Варяны оонньоон сүрэхтэнэн турар. Хайы-үйэҕэ уопутурбут бастыҥ талааннаах артыыстар кинини кытта үлэлээн, идэтин сайыннарарыгар эдэр артыыскаҕа көмө буолбуттарын Шура маннык этэр: «Олох оскуолатын, таптыыр идэбин баһылыырга күүс-көмө тирэх буолан айар үлэ умсулҕаннаах суолугар киллэрбиттэрэ. Артыыс буолан көрөөччүлэр хайҕалларын истэр үөрүүнү билэн кэллэҕэ маннык улахан үлэлэргэ сүрүн оруоллары Находкин олоҕун иннигэр Наташа Алексеев Бүлүү хаайыылааҕар Ольга Сократовна Абдуллин уон үһүс председательгэ Харисова оруолугар дьон болҕомтотун тардыбыта. Тобуруокап алааһын ырыатыгар Чонуохабатыттан көрөөччүлэр быардара ыалдьар диэри күлэллэрэ. Бу Чонуохаба монологун концертарга эмиэ толороро. Кудажи оҕо дулума оҥоһуулара Чычы Чыргаловна диэн эмиэ биир сонун уобарас Шура оҕо да оруолугар оонньуур травести артыыска Суорун Моллон Сайсарытыгар Моһуок уол. Итини таһынан Федот Потапов Федотович Потаповка Гоголев Мэник Мэнигийээнигэр Мэник Мэнигийээн. Классическай драматургияҕа Островская дохуоттаах миэстэҕэ Полина. Олох уларыйан эдэрдэр тахсар кэмнэрэ ол быһыытынан 1992 сыл эдэр олох атын көрүүлээх режиссер үлэлээн театрын үрдүк таһымҥа таһааран омук сирдэринэн улахан куораттарга гастроллар саҕаланан барбыттара. Шура Юрий Макаровка бастакы үлэтигэр Валентина Гаврильева Уот Дьулустааныгар ырыачайы оонньоон Абакаҥҥа буолбут национальнай театрдар фестивалларыгар бастаан дьахтар оруолугар Гран-при хаһаайката буолан дьолломмута. Макаровка үлэлэрэ Иннокентьев Трифина Катерина Ивановна, Николай Якутскай Араҥ уонна таптал огдооччу, Сиэн Чолбодук иччилээччитэх балаҕан үөр буолбут дьахтар хара сурук аттыал маайа, Халлан дьайҕара сырдыах тустаах экстрасенс Ермолаев айыы түспэтэх сиригэр хаайыылаах дьахтар. Бу испиктээкил аар-саарга аатыран араас омук сирдэринэн бэрт элбэхтик гастролга сылдьыбыта. Шура айар үлэнэн утумнаахтык дьарыктанан уус-уран ааҕыы лауреата да буолан ылар, киинэҕэ да уһуллар. Романов Орто дойду диэн этнографическай киинэтигэр оонньуур дьолу билбитэ. Билигин Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын аатын сүгэр. Ньурба театра кинини үрдүккэ көтүппүтэ, ыраас тапталынан сыдьаайан Саха Республикатын үтүөлээх Ньурба театрын чаҕылхай артыыһыгар кэргэн тахсан үс кэрэчээн кыыс оҕолонон дьоллоох ыал буолан олорбуттара. Доҕорун олоҕун аргыһын искусство кэрэ эйгэтигэр сирдээбит такайбыт учууталын кэргэнин Анатолийын аттыттан арахпакка, олоҕун тиһэх күнүгэр диэри сылаастык, сымнаҕастык көрөн ыарыылаан үөһэ дойдуга чэпчэкитик, ыраас санаалаах айанныырга суолун булларан хараҕын сабан оргууй курутуйа мунчаара атаарбыта. Биир дойдулаан балтым Шура таптыыр идэҕин үрдүктүк тутан өссө даҕаны араас уобарастарынан дьоҥҥун-сэргэҕин умсугута тур. Элбэх оҕолоох ыал ийэтэ буолтум. Хотун Бүлүү биэрэгэр ырыаҕа киирбит күөх Ньурба куората турар. Сайаҕас майгылаах мааны дьонноох сэргэлээх үтүөкэн дойду. Мин олоҕум Ньурбаны кытта сибээстээх. Ол курдук 1971 сыл эр киһи күүстээх санныгар өйөнөөрү, дурда-хахха буолаарай диэн уокка оттуллар мастаах ичигэс дьиэлэнээри, Ийээ диэн иһирэх тылы истээри убаастанан ытыктанан олороору, үс үчүгэйкээн бэйэлээх оҕолоох Огдообо Васильев Бүөтүр Иннокентьевичка кэргэн тахсан, элбэх кэргэннээх ыал ийэтэ буолтум. Петр театрга электригинэн үлэлиирэ, кырдьаҕас ийэтин Саша, Боря диэн уолаттарын кытта олороро. Кэргэнэ Чудаева Мария Павловна Ньурбаҕа биллэр уонна убаастанар учуутал этэ. Мария Павловна төрөппүттэрэ өссө 1930 сыллаахха уу суолунан уһуннук айаннаан, аҕалара байыаннай эбитэ үһү. Саха сиригэр үлэҕэ ананан Сангаарга көһөн кэлбиттэр. Онтон ыла ханна да халбарыйбакка Сангаарга олорбуттар. Аҕалара өлбүтүн кэннэ оҕолорун иитэр кыһалҕалаах ийэлэр шахтер киһиэхэ кэргэн тахсан өр кэмҥэ бииргэ олорон үйэлэрин моҥообуттара. Петр Иннокентьевич киномеханиктар техникумнарын 1960 сыл бүтэрэн уруккута Саккырыыр оройуонугар үлэлии барар. Ити кэмҥэ үс нуучча кыргыттар оскуолаҕа учууталынан ананан үлэлии сылдьыбыттар. Мариялаах Петр бэйэ-бэйэлэрин сөбүлэһэн Саккырыырга комсомольскай свадьба оҥорон ыал буолаллар. Улахан уоллара Саша 1965 сыллаахха төрүүр ити сыл сайыныгар Петр дойдутугар Ньурба Чуукаарыгар көһөн кэлэллэр. Кэлин Ньурбаҕа бэйэтигэр киирэллэр кыра уоллара Боря 1963 сыллаах күн сирин көрөр. 1965 сыл үсүһүн кыыс оҕолонон баран оҕото алта ыйдааҕар баара-суоҕа 35 сааһыгар Мария Павловна олохтон соһуччу туораан дьиэ кэргэн тулаайахсыйа түспүт. Мария омугунан нуучча эрээри Саха сиригэр төрөөбүт буолан сахалыы үчүгэйдик билэрэ үһү. Ийэтэ эдьиийэ Татьяна балта Аня киирии аҕата Сангарга олороллоро. Ийэтэ киирии оҕонньорун уонна улахан кыыһын Татьянаны кытта Псковскай областка Себеж диэн куоракка 1976-77 сыллардаахы көһөн барбыттара. Сашка Ленинградка үөрэнэ сылдьан эбэтин көрсөн улаханнык үөрдүбүтэ. Кэлин эбэтин көмүс уҥуоҕун көтөхсөн эт-хаан сиэн буолар иэһин төлөөбүтэ. Мин маҥнай кэлэрбэр Саша төрдүс кылааска, Борик маҥнайгы кылааска иккис оскуолаҕа нуучча оскуолатыгар үөрэнэллэрэ, оттон үһүс оҕону Оксананы чугас аймахтарынан алтатыгар диэри оҕолообуттара. Кинилэргэ ийэ буолан киирбитим нөҥүө сарсыардатыгар Саша ыйытар: «Мамаш, что мне одевать?» диэн баран бэйэтэ кыбыстан кулгааҕыттан саҕалаан сүүһэ кытаран хос ааныгар өйөнөн турарын билиҥҥэ диэри харахпар көрөбүн. Оттон Борик Саа, үөрбүтэ-хомойбута барыта таһыгар көстө сылдьар киһи этэ. Ханна көстөр сиргэ барытыгар калитка, дьиэ, туалет ааннарыгар «Маму люблю» диэн суруйан тапталын билинэ сылдьааччы. Сашка сүрдээх холку өйдөөх, үөрбүтүн-хомойбутун Борик курдук буурунайдык көрдөрбөт, арай аргыый сэмээр мичээрдиир эрэ этэ. Биирдэ уруһуйдаан республикаҕа миэстэлэһэн теннис мээчигинэн, сеткатынан, ракеткаларынан бириэмийэлэнэн үөрүү бөҕө буолбуттаахтар. Саша уруһуйа олус нарын, туонкай, суол кытыытыгар турар соҕотох хатыҥы күһүҥҥү тыал үрбүтүгэр сэбирдээх тэлээрин түһэн эрэ иһэрэ, былыта суох халлааҥҥа туруйалар көтөн иһэллэрин оҥорбута чахчы да киһи дууһатын долгутара. Итини таһынан араас вертолеттары, самолеттары харандааһынан дьиҥнээх курдук уруһуйдуура. Оттон бырааппыт Борик уруһуйу олус сиһилии биир да деталь көтүтүллүбэт хомус быыһыгар кусчут Оҕонньор кус маныы олорор, хамсалаах табаҕын буруота унаарар, иннигэр ууга кустар бөҕө олороллор, тыыта турар, халлааҥҥа ыаһырбыт хараҥа былыттар быыстарынан күн көстөр көстүбэт. Бэртээхэй уруһуй эрээри ардаары ыаһырбыт халлаан киһини баттыыр. Борик сатаабатаҕа диэн суох. Бэрт мындыр оҕо этэ. Бэртээхэй уруһуй эрээри ардаары ыаһырбыт халлаан киһини баттыыр. Борик сатаабатаҕа диэн суох. Бэрт мындыр оҕо этэ. Биирдэ гитара оҥостон үлэ-хамнас түбүк бөҕө буолла. Сарсыарда эрдэ туран гитара оҥостуохтаах фанератын кытта бодьуустаһар. Киһибит эбиэт иннинэ гитаратын оҥостон оонньоон тырыҥкайдата сылдьар буолар. Эбиэт кэннэ көрбүтүм ол гитарабыт оһоххо угуллаары оһох иннигэр сытар буолар. Киэһэтин иккис гитарата оҥоһуллан бүтэн оонньуу сылдьар буолар. Ол курдук күҥҥэ икки гитара оҥоһуллан бүтэр. Ол иһин гитара ылан биэрбиппит. Аны ол гитарабыт арыт 12 струналанар, арыт светомузыкалаах буолар, саҥаттан саҥаны эбэн биэрбит, айбыт буолар. Биирдэ киинэттэн кэлбиппит Оксанкатынаан үөрэллэр да үөрэллэр. Биһи тугу эрэ оҥордубут дэһэллэр. Убайдара Саша ыраахтан сэмээр мичээрдиирэ турар. Чэ көрдөрүҥ, дьоммут техника молодежи сурунаалтан таҥас баайар кыракый станок оҥорбуттар, онно шарфик баайбыттар. Бориксы тугу эрэ оҥоруон, айыан, билиэн баҕата бэрт буолан, Родина диэн радиопроигрывательбытын бүтүннүү ыһан кэбиспит уонна ону саҥалыы хомуйа сатаан эрэйи көрөн, син таҥан саҥарар оҥордо. Сайыҥҥы каникулугар Саша кинотеатрга механигынан үлэлии, проигрыватель ылла. Арай биирдэ Саша быраатыттан оргуйута «Боря, где микрофон?» «Нет, нет, не взял» дии-дии киирэр тахсар. Онтубут не взял буола сылдьыа дуо, ылан эмиэ иһин көрөөрү ыһан баран сатаан хомуйбатах. Шифоньер анныгар быраҕылла сытарын убайа булан баран төбөтүн эрэ быһа илгистэр. «Боря, если не можешь собирать, то ничего не трогай» диэн сэмээр сэрэтэр. Сашка холку бөҕө киһи. Биирдэ чаһы ылаттаан биэрдибит, сотору соҕус буолан баран Борик чаһыта суох буолбут. Эмиэ ыһан баран пружината көтөн хомуллубатах. Билиэн-көрүөн түргэнник оҥорон ыксалынан түмүгүн Түмүгүн көрө охсуон баҕата аһары буолара. Туохтан да иҥнэн турааччыта суох, ыспыта оҥорбута эрэ баар буолар. Аны мотуорка ылан улахан үөрүү онно буолла, мотуоркабытыгар бары тиэллэн сир астыы, бултуу хоно барарбыт. Оҕолор куобах, бочугура сөлөрөн эбэтэр кустаан улахан булчут дьон курдук сананаллара. Сашка олох табыах эрэ буоллаҕына ытара. Ээ, отто Борикса барахсан ытыалаан күппээрдии уонна кураанах ол да буоллар санаатын түһэрбэт. Табылынна быһыылаах диэн иһэриттэн хатыга ол күлсүүтэ буолара. Кыра эрдэхтэринэ саас куска Куочайга барарбыт. Буори биһикки куулунан хахха оҥостон олоробут. Сашка күөлбүт биир өттүгэр олорор, аҕабыт хонууга. Биһиги көтүппүт кустарбытын ытан ылар. Борикса биһикки иккиэн да айдааммыт, ыксалбыт да бэрт биирдэ эмэ алҕаһаан түһэн биэрбит куһу ыраах да буолан ытан хабылыннарарбыт да Биллэн туран мэлийэбит. Бориксам «Мама, мама, кус иһэр, ыт, ыт!» диэт ойон туран иһэр. Оннук айдааҥ айымалҕаҥҥа хайа акаары кус түһүө хата аҕабытыгар баран биэрэр. Онтон туох да туһата суох булчуттар балааккабытыгар тахсан утуйан хааларбыт. Биир сайын аҕабыт дойдутугар Чукаарга аан бастаан сайылыы таҕыстыбыт. Аймах дьоно биир уулуссаҕа ыаллыы олороллоро, оҕолорбор кыһыҥҥы таҥастарын оҥорон бэргэһэ тигитэлээн, ыал ийэтэ буолбут киһи аан бастаан иннэ туттарбын да иистэнньэҥ бөҕө дьахтар аатырдым. Аҕабыт убайа Василий Иванович миигин уонна оҕолору мотоциклыгар тиийэн дойдутун сирин-уотун көрдөрө сырытта. Василий Иванович Макаров аҕабыт ийэтэ Маарыйа эмээхсин маҥнайгы кэргэниттэн уола уонна икки кыыстаах эбит. Василий Иванович үйэтин тухары биэлсэрдээн Чуукаарыгар олорбута. Кэргэнэ Маайа ветврач идэлээх, убаастанар, ытыктанар дьон, алта оҕолоох мааны ыал. Абаҕабыт Василий Иванович оҕолорун кыра эрдэхтэриттэн барыларын окко илдьэ сылдьара, оҕолор үөрүүнэн барсаллар. Онно үксүн оонньоон кус оҕолонон оҕолоон бултуйан үөрүү-көтүү бөҕөтө буолаллара. Үлэлэрэ диэн 15 мүнүүтэ от мунньаллар, 15 мүнүүтэ сынньаналлар. Киэһэ 4 чааска үлэлээн бүтэллэр. Режим булгуччу тутуһуллара. Оҕолор ол да иһин үөрэ-көтө көхтөөхтүк таһаарыылаахтык үлэлииллэрэ. Улахан уол Валерий ийэтин утумнаан ветврач, Светлана учуутал, Хабаровскайга үөрэммитэ, Володя СГУ физмат факультетын бүтэрбитэ, Роза СГУ-га омук тылыгар үөрэммитэ, Саша эмиэ СГУ-ну бүтэрбитэ. Евгений Томскайга үөрэммитэ, Швейцария икки сыл үлэлээбитэ. Дьэ ити курдук Маайалаах Баһылай оҕолорун барыларын үрдүк үөрэхтээн ыал оҥортоон бу орто дойдуга дьоллоох олоҕу олорон ааспыттара. Эдьиийэ Мааса элбэх оҕолоох ыал уулусса утары олороллор улахан уола Афоня эмиэ элбэх оҕолоох ыал этэ. Афоня суоппар кэргэнэ детсадка иитээччинэн үлэлиирэ. Оҕолоро билигин бары ыаллар, үлэһиттэр араас-араас сирдэргэ олороллор. Улахан кыыһа Груня балыыһаҕа үлэлиир, соҕотох балтыларын оҕолорун иитиһэр. Кыра кыыһа Лаана Ньурбаҕа ыал буолан олорор оскуолаҕа учууталлыыр. Меркурий Тааттаҕа университет кэнниттэн ананан үлэлии барбыта. Онно ыал дойдутугар Чугаарга баһылыгынан ананан көһөн кэлбит Аркадий сүрдээх уус талааннаах уол этэ, өлбүтэ. Аатын ааттатар оҕолордоох. Дьэлиэнэ диэн ааттаах аҕабыт биир эдьиийэ олох эдэригэр өлбүт. Киниттэн соҕотох кыыс оҕо Люба хаалар. Люба ийэлээх аҕата эрдэ өлөн Петр ийэтин Маайаны кытта эҥээрдэһэн сылдьыбыта. Дойдутугар товароведынан үлэлээбитэ, билигин пенсияҕа олорор. Аҕабыт бары аймахтара миигин туора көрбөтөхтөрө, хайдах эрэ бэйэлэрин киһилэрин курдук ылыммыттара. Саҥас Маайа миигин сөбүлүүрэ. Аҕабыт Бүөтүр ийэтин кытта бииргэ төрөөбүт Татыйаас оҕолоро. Бары турбут дьон, ордук Наташаны аҕабыт сөбүлүүрэ. Куоракка куруук кинилэргэ түһэрбит Наташа идэтинэн геолог, Клава хирург, эдьиийдэрэ Татьяна Степановна педагог, убайдара Василий хатовед, биир бырааттара Виктор тутууга үлэлиирэ, кыра бырааттара Степан көмүс ууһа, балтылара Лиза оҕо эрдэҕиттэн ыарыһахта буоллар детсадка иитээччи кыра Иитээччи кыра балтылара Лариса эмиэ иитээччи. Оттон биир бырааттара хайдах да умнууга хаалыа суохтаах Андреев Юрий аан дойду тустууга чемпиона. Андреевтар киэн туттар бырааттара, убайдара. Бары бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөсүһэн үөрэнэн үлэһит буолан куоракка олороллор ыаллар. Ийэлэрэ Татыйыына аҕыйах саҥалаах сүрдээх иистэнньэҥ асчыт, үлэһит бэрдэ киһи. Аҕалара Ыстапаан эдэригэр сүрдээх сытыы-хотуу, булугас-талыгас киһи булчут. Ас-таҥас кырыымчыгар оҕолорун аһынан-таҥаһынан тутахсыппатаҕа диэн оҕолоро аһары үчүгэйдик саныыллар. Мин балыыһаҕа улаханнык ыалдьан сыттахпына Наташалаах Миша билсэ тураллара. Оттон Клава Клавдия Степановна врач буолан мээнэ көстүбэти эмиэ булан биэрэрэ. Хирург киһи иллэҥ кэмэ олох суоҕун аахсыбакка хонон, ыарыылаһан атахпар турарбар күүс-көмө буолан абыраабыта. Наташалаах Клава барахсаттарга махталым улахан. Оксана эдьиийигэр Осипова Таня дьонугар сылдьара, биһиэхэ алтатыгар кэлбитэ. Чуукаардааҕы дьонугар көҥүллэнэн көҥүлүнэн сылдьыбыт кыралара, атаахтара оскуола оскуолаҕа алтатыгар киирбитэ. Сэттэтин туола илик буолан директортан көрдөһөн чугастыы үһүс нүөмэрдээх оскуоланы биэрбиппит оскуолаҕа утуу-субуу оскуолаларын бүтэрэн Саша Ленинградка үөрэнэ барбыта уонна онно сылдьан Германияҕа армияҕа сулууспалаан кэлэригэр аны Борик оскуоланы бүтэрэн эмиэ армияҕа барбыта Сашка күһүн Ленинградтааҕы авиационнай академияҕа үөрэххэ киирэн Ленинградтаата. Борис армияттан кэлэн баран Новосибирскайдааҕы радиополитехническэй институкка Оксана СГУ-га нуучча тылын факультетыгар үөрэнэ баранна кыракый дьиэбит иһэ кураанахсыйа түспүтэ. Сайыҥҥы гастрольтан устунан уоппускаҕа барарбыт биирдэ от ыйыгар дойдубар таарыйдыбыт от үлэтин үгэнэ ийэм чаарда үрэҕэр оттуур эбит онно от охсо бардыбыт. Хата күтүөт от бөҕөнү охсон куйаардара буолуо диэн сирэ охсуллан бүтэригэр бүк эрэнэн үгүөрү соҕустук өйүөлээн ыытта. Дьэ кэлэн от охсон нэлэһитиэх буолбуппут күтүөт киһи аҕылаан-мэҕилээн көлөһүн балаһан аллан дабылыанньата тахсан үөтэлээҕи охсубакка киэһэ эрдэ дьиэлээтибит. Сарсыныгар ийэм күтүөтүн үлэтин көрөн сиргэ силлээтэ. Олох сүрэҕэ суох көлөөх киһинэн аһарта. Оттон күтүөтэ ийэ кынна от оҕустаран эрэйдээбитигэр абарда. Онон оттоон бүттүбүт. Биһиги аҕабыт сааһыгар от охсубатах уонна улахан дабылыанньа ыарыылаах киһи өҥүрүк куйааһы хантан тулуйуой. Инньэ гынан окко туһата суох дьон Ньурбабытыгар төнүннүбүт. Ийэм барахсан үйэлээх сааһыгар үлэ бөҕөнү үлэлээн, үлэһит дьону кытта алтыһан кэлбит буолан хорутуута суох үлэлээх күтүөтүттэн соһуйбута чахчы. Күн-дьыл аастар ааһан истэ, сыл, хонук дииллэрэ да кырдьык ээ. Оҕолор үөрэҕи бүтэрэн, үлэһит буолбуттара Саша Ленинградтааҕы авиационнай академияны бүтэрэн, Ленинград куоракка олохсуйан кэргэннэнэн оҕолонон олорбута. Улахан кыыһа икки үрдүк үөрэҕи бүтэрэн экономист, кыра кыыһа оскуоланы бүтэрэр. Улахан кыыһа эбэтин аатынан Мария, кыра кыыһа хос эбэтин аатынан Александра. Кэргэнин Вера төрөппүттэрэ Эстонияҕа олороллор. Биһиги дьиэ кэргэн кийииппитигэр Вераҕа улаханнык махтанабыт, кэргэнин биһиги уолбутун икки сылы быһа ыарыылаан көрөн-харайан тиһэх суолугар атаарбыта. Саамай сэмэй, холку өйдөөх уолбут Сашка баара-суоҕа 48 сааһыгар күн сириттэн күрэнэн Ленинград Санкт-Петербург байыаннай кылабыыһатыгар хараллан сытар оҕом барахсан үлэһит киһи буолан дьиэ ылынарбар көмөлөһөн билигин кырдьар сааспар бары өттүнэн хааччыллыылаах дьиэҕэ олоробун. Оттон Борик «Маму люблю» диэн суруйан тапталын билинэ сылдьар киһим Ньурбаттан көһөн дойдубар Алын Бэстээххэ кэлбиппэр манна дьиэ-уот ылан сынньалаҥнык олордун диэн олохпун оҥоро сатаан Санкт-Петербурга убайыгар Сашкаҕа көмөлөһөрүгэр көрдөһөн хоһоонунан сурук ыыппыт эбит. Письмо брату. «Здравствуй, Саша, это я, брат твой непутевый. Я пишу тебе письмо. Вот от нас привет, вам от нас привет. Жизнь семейная у нас протекает клево. А пишу я для того, чтобы спросить совет. Надо матушкой купить в городе квартиру, чтоб в старости покой был ей, уют, чтобы с ванной и с водой в центре и с сортиром, чтоб и нам, когда в Якутске был бы свой приют. Дом свой мама продала 70 тысяч бесценок. Коль получится, и я старый дом продам. Если можешь, помоги. Тут как такие цены. Может быть, по старости как-нибудь отдам. Кэлин буоригым суох буолтун кэннэ булан ааҕан оҕом миэхэ муҥура суох тапталын билинэн олохпун оҥоро сатыы сылдьыбыта сүрэхпин куруук ыарытыннарар, киирэн-тахсан сылыбыччыйар төбөтө төгүрүҥнүүр мин саамай тапталлаах кыра уолчааным. Борик армия кэнниттэн Новосибирскайдааҕы радиотехническэй институкка үөрэнэ сылдьан украинка кыыһы кэргэн ылан кэргэнин иитээри үлэлии сатаан үөрэҕин бырахпыта, оттон кэргэнэ үөрэҕин бүтэрээт арахсан барбыта. Дойдутугар кэлэн үлэлиир, саха кыыһын кэргэн ылбыта да баара-суоҕа үс эрэ ый бииргэ олорбуттара. Табыллыбат киһи куруук табыллыбат курдук үлэлиир тэрилтэтэ ыһыллан үлэтэ суох хаалбыта. 1989 сыл театрга музыкальнай сыахха үлэлии киирэргэ күһэллибитэ. Ол да буоллар музыка Борик эйгэтэ. Театрга саҥа сүүрээн киирэр кэмигэр үлэтин саҕалаабыта. Ханна эрэ киллэрэн таһааран испиктээкил ис хоһоонугар сөп түбэһиннэрэн ытатан-ыллатан дууһаны хамсатар аймыыр уустук музыканы таҥан оҥороро. Табаарыһа Аркадий Харитоновтыын сүбэлэһэн өйдөһөн үлэлииллэрэ Аркадий эмиэ биир талааннаах уол. Кини Хаҥалас улууһугар Кыһыл Үрүйэ диэн кыра дэриэбинэҕэ төрөөбүтэ. Гастрольга айаннаан иһэн дойдутун дьонун туһунан көрдөөх кэпсээннэри кэпсээн күллэртээн быара суох ыыталыыра. Күлүөххүн, үөрүөххүн баҕардаххына Аркадий Кыһыл Үрүйэҕин кэпсээ эрэ диэн көрдөһөр буолбуппут. Аркадий бэйэтэ суруйбутунан Хаҥалас улууһун Хачыкаат оскуолатын орто сыананан бүтэрэн, киэҥ аартыкка үктэммиччэ инчэҕэй харахпынан көрөөрү, эт кулгаахпынан истээри тоҥ буору тобулута үктээн, ириэнэх сири илдьиритэ тэпсэн аан дойдуну кэрийэн билэр-билбэт үөрэхтэрбэр үөрэнэ сатаан, ириҥэ мэйиибин дэлби иирдибитим. Ол быыһыгар араас идэни кыратык баһылаабытым. Аркадий ириҥэ мэйиитин илдьириппит идэлэрэ телемастер, техслужба маастара, холодильник, радиотехника бары көрүҥүн биэс тарбаҕын курдук билэр. Театрга үлэҕэ киирэн сцена уотун-күөһүн оҥорон, талаана фантазията эбии сайдан иһэр. Борялаах Аркадий икки фантазиялаах уолаттар эдэр режиссер Юрий Макаров үлэтигэр көмө буолан испиктээкиллэри театральнай искусство үрдүк таһымыгар таһаарсыбыттара. Боря театр коллектива дьүүлгэ туруорар саҥатын-иҥэтин төрөппүттэр сөбүлэҥнэрин ылбата аахсыбакка, тыйаатыр артыыската Майя Слепцовалыын ыал буолбуттара. Биир кыыс оҕону төрөппүттэригэр бэлэхтээн, сыһыаны илгэрэн үөрдүбүттэрэ. Борик кыракый кыыһын Маргаритканы аһары таптыыра, оҕотугар анаан остуоруйа суруйара, мультфильм оҥороро, бильярд мээчигэр кыһан кыыһа тааска суун олорорун оҥорбута, онтон да атын оҥоһуктара элбэх. Ыал дьиэтин иһинээҕи тэрилин барытын бэйэтэ оҥороро, уһанарын сөбүлүүрэ. Дууһата муунтуйарын олоххо сыһыанын түгэхтээх хоһоонноругар холбуура. «Прожил я с 30 с небольшим, но стар уже, ослаб телесно. Мне в шкуре это и тесно, да я и не был молодым. Я не поэт, я просто рифмы собираю. Поэты те, кого уж не давно. Не знаю почему, поэты рано умирают, и срок жить немного им дано. Оҕотугар анаан көрдөөх кэпсээннэри суруйара, кыыһырар диэни билбэт, холку сымнаҕас үөрүнньэҥ киһи Борик этэ. Высоцкай, Розенбаум ырыаларын гитараҕа доҕуһуоллаан ыллыыра. Оҕом эдэркээн киһи туохтан санаата муунтуйарын ким чопчу билиэй. Көрдөххө таптыыр кэргэннээҕэ, кыракый кыыс оҕолооҕо, Кэргэнигэр анаан «Никогда тебе вживую этих слов я не скажу» диэн суохтуурун, кыргыттарын таптыырын туһунан бырастыылаһар аҥаардаах хоһоону 1996 сыллаахха суруйан хаалларбыт. Откровение в письме. Я девчатам суп варю, по-натабайски колдую. Извини, я вживую этих слов не говорю. Я скучаю, ты же знаешь, и я знаю, ты скучаешь. Звонишь я не менее, так и мне ж не по себе. Извини, я пропил 100, и я об этом не жалею. Все болит, и спина, и шея, руки, ноги, ну и что? Слушай, милая, я чую, не поеду в Чурапчу. Я нюрбинец, извини, не ругайся, не вини. Просыпаюсь, нету чая под кроваткой у меня. Это знать, да я скучаю, сухтубун олата. Нет, я и вправду я тоскую дома, я один лежу. Никогда тебе вживую этих слов я не скажу. На меня сердилась, помнишь, бабник, дескать, и дебил. Но когда умру, запомни, я одну тебя любил. И еще любил охоту, даже сети сам вязал, помнишь? Мы купили лодку, по Вилюю вас катал. Это был отличный номер, и Вилюй прекрасен был. Но когда наш деда помер, я рыбалку разлюбил. Рылся в книгах там Шлепьянов, и зовут его Илья. Там фото, я был не пьяный. Ритка, ты, Саргы и я. Биир күнүс сыта түһүөм диэн сытан баран турбатаҕа, баара-суоҕа 38 эрэ саастааҕа. Үөрэхтээх, үлэһит, ыал аҕалара буолан баран мин икки уолум саамай дьиэ кэргэн эрэллэрэ эмискэ суох буолан олохтон букатыннаахтык бараннар улаханнык соһутан, уолутан, ыар сүтүк тугун билэн хараҕым уутунан сууммутум. Дьылҕа хаан оҥоһуута кытаанах. Кыыһым Оксанка үлэһит буолбут икки үчүгэйкээн уолаттардаах, кыра уолбут Сашка ыал аҕата буолан сиэн бэлэхтээн дьонун үөртэ. Онон мин хос эбээ аатын сүктүм. Оксана университет библиотекатыгар үлэлиир уонна иккис үрдүк үөрэҕин бүтэрэн санаатын ситистэ. Сережкабыт улахан киһибит юрист, аҕыйах саҥалаах, көнө, үлэтигэр кыһамньылаах, билиилээх специалист оҕобутун коллективыгар сөбүлүүллэриттэн биһиги сэмээр испитигэр үөрэбит, оҕобут доруобай эрэ буоллун. Олох үөрүүтүн хомолтотун билэн олорбут олоҕум биир кэрдиис кэмнэрин умнубаппын. Оруолларым, олоҕум аргыстара. Театр үлэтин талан ылан идэ оҥостон үлэлээн эрдэхпит. Ньурба көһө сылдьар театрын үлэтэ гастроль. Театр анал дьиэтэ-уота суох буолан оройуоннааҕы культура дьиэтэ умайбытын кэннэ авиатор тымныы кулуубугар арендалаһан үлэлиирбит, испиктээкил таһаарар буоллахпытына 15 эрэ күн ол кулуупка үлэлиир бырааптаах курдук этибит. Испиктээкили таһаараат уһун гастролга аттанарбыт. Онтон кэлин Амакинскай экспедиция хаалларбыт кулуубун ылан син дьиэлээх курдук буолбуппут. Гастроллар. Гастроллар. Эмиэ даҕаны туох эрэ угуйуулааҕа, эмиэ даҕаны сындалҕаннаах айантан элэйэн, сылайан, түүннэри айаннаан Куочай диэн киэҥ сыһыыга кэллэхпитинэ Ньурбабыт ыраахтан тырымныыр, чыпчылыҥныыр, Уотун тыбыс-тымныы автобуспут инники түннүгүнэн көрдүбүт да сэргэхсийэн, тоҥмуппутун, сылайбыппытын да умнан күө-дьаа буола түһэрбит. Ыырах сиртэн ытырымныы, ыалдьыттары ыҥырытыы, ытык бүлүм биэрэгэр Ньурба муота сандарар диэн ырыаны гимн курдук тардан кэбиһэрбит. Уһун, киэҥ гастролларбыт Ньурбабыт ахтылҕанын ордук сытырҕаталлара. Мин театрга отучча сыл үлэлээн, сүрүн оруолларга оонньоон аастаҕым. Спартак Иванович Слепцов миигин оруолларынан тутахсыппатаҕа, араас характердаах сорох уобарастарбын дууһаттан долгуйан туран оонньуур түгэннэрдээҕим. Саамай сөбүлүүр табыллыбыт уобарастарбыттан бэйэбит Бэйэбитин кытта бииргэ үөрэммит, кэлин режиссер курсун бүтэрбит үөлээннээхпит Василий Фомин туруорбут Горькай бүтэһиктэригэр Люба оруола буолар. Олохторо огдолуйбут дьиэ кэргэҥҥэ атаҕастабылы көрөн ыарыһах буолбут кыыһы сөбүлээн оонньуурум. Ити испиктээкилгэ ыал ийэтин Софьяны оонньообутум да, бэйэм санаабар туох эрэ тиийбэт дуу дии санаан ситэтэ суоҕунан ааҕарым эрээри, эмиэ да харах уулаах долгутуулааҕа. Көрөөччүлэр сирбэтэхтэрэ. Николай Якутскай Төлкө диэн романыттан инсценировкалаан хараҥа түүн драма турбута. Онно Харатаайап кулуба эмээхсинин Ылдьаананы оонньообутум. Эмиэ биир сөбүлүүр оруолум этэ. Ылдьаана оҕотун сүтэрбит саха дьахтара Бүлүү кытылыгар ытыыр-соҥуур сыанатын оҕобун мэҥиэстибит будулуйа устар долгуну мин харахпар дьиҥнээх курдук ойуулаан көрөргө дылы этим. Көрөөччүлэрим даҕаны бэйэбин кытта тэҥҥэ долгуйа, уйадыйа көрөллөрүттэн сылыктыыр эбит буоллахха табыллыбыт оруолум. Спартак Иванович Слепцов 1968 сылын эркэһэ туруоран Саха сиригэр театральнай эйгэҕэ улахан сэргэхсийиини таһаарбыта. Манна мин дьонуттан-сэргэтиттэн күрэтиллибит эдэр саагар батталтан бөкчөйө кырдьыбыт Сынтымыыр биигэ өһүөнүн сөҥөрдөн сылдьар Зумрат эмээхсини оонньообутум. Мин бу оруолга ордук долгуйан Зумрат көҥүлүн күөмчүлэппит ыар олоҕун, эрэйин-муҥун харахпар ойуулаан көрөрүм. Дьэ ол да иһин биир табыллыбыт оруолум дии саныыбын. Көрөөччүлэр сэргээн чахчы астыннахтарына эрэ, анаан-минээн эҕэрдэлээн истинник иһирэхтик махтанар, артыыһы долгутар үөрдэр сэдэх түгэннэрин миэхэ Зумратым нэркэс тосхойбута. Кэлин үксүн комедийнай оруоллар тиксэллэрэ. Аҕа сыллартан саҕалаан театр профессиональнай таһыма намтаата диэн хомолтолоох тыллар этиллэр кэмнэригэр театр салалтата саҥа сонун режиссердары ыҥыран испэктээкил туруортарбыттара. Ол курдук Андрей Савич Борисов Далан Тулаайах оҕо үһүйээн романынан «Хааннаах Илкээни» диэн драманы туруорбута. Василий Михайлович Фомин Ньурбаҕа кэлэн сыл курдук үлэлээбитэ. Ньурба театра «Хааннаах Илкээни» уонна да атын испэктээкиллээх Киргизияҕа, Туваҕа гастроллаан кэлбитэ. Василий Фомин Амма Аччыгыйын ситим быстыытын пьесатын туруорбутугар мин балааҕыйаны толорбутум. Саха сиригэр биллэр режиссер Федот Потапов Гоголев Мэник Мэнигэйээнин туруорбутугар татахай халахайы оонньообутум, өмүрэх эмээхситтэр оҕо сылдьан үгүстүк көрбүтүм, оруолбар көмөлөспүтэ. Федот Федотович Александр Островскай дохуоттаах миэстэ пьесатынан застольнай үлэтин барытын оҥорбута. Манна мин Кукушкин этим. Федот Федотович бу испэктээкли бэйэтэ ситэрбитэ-хоторбута буолар театр биир улахан үлэтэ буолуо этэ. Атын көрүүлээх режиссерга үлэлиир баҕа баһаама да, Нерюнгрига көһөн хаалбыттара. 1916 сыл Союзка биллэр киргиз режиссера Искандер Рыскулов, художник Юрат Нурматов, драматург Мырзабек Тайбаев Москваттан кийдиэн комедиятын Киргизияттан Ньурбаҕа кэлэн туруорбуттара. Миэхэ биир сүрүн оруол Гульгаки ыал ийэтэ тиксибэтэ. Бастаан репетиция аһары ыараханнык барар курдуга. Саҥа атын режиссер ирдэбил олох атын. Бэл бэйэлээх бэйэҥ илиигин атаххын ханнык гыныаххын билбэккэ эрэй бөҕөтө. Үчүгэй артыыс эрээри творчески хаалбыт эҥин диэн кэмигэр иһиллэр тыллар дьайыылара да буолуо. Ол да буоллар бэйэҥ да билбэккэ сылдьар ис кыаххын таба көрөн, ону бэйэтэ билэр, сатыыр ньымаларынан уһугуннаран, толору туһанар, эйиэхэ эрэнэр режиссерга үлэлиир долгутуулааҕа, үөрүүлээҕэ мин да үөлээннээхтэрбиттэн олох да хаалбатах эбиппин диэн бэйэбэр, бэйэҕэр эрэлиҥ тиллэн, айар үлэҕэр иккис тыын киирэр эбит этэ. Онно өйдөөбүтүм хас биирдии артыыс өйдөһөр, өйүүр режиссердаах буоллаҕына, инники сайдыыта, ситиһиитэ табылларын. Дьиҥ комедийнай оруолу айыы көрөөччүнү күллэрэн олус күллэрии олус уустугун ыарахан Гульгакы оруолугар Искандер Рыскуловка үлэлиирбэр билбитим. Хааннаах илгээнин эргэ саҥа эдэр састаабынан Москваттан кийиит испиктээкиллэринэн аан бастаан республика таһыгар Киргизияҕа гастроллаабыппыт. Москваттан кийиит испиктээкили көрдөрөн баран бэйэбит режиссербут Спартак Слепцову кытта оччотооҕу культура министрэ Ния Николаева, директорбыт Владимир Егорович Адамов, турбут режиссер Искандер Рыскулов, ТО председателя уонна мин пьеса автора Тайбаев дьиэтигэр ыҥырыллан чэйдээбиппит. Онно Рыскулов Спартак Иванович, вы очень счастливый человек. С вашими артистами я гремел бы на всю республику. А Маргариту Гаврильевну обязательно приглашу работать сюда, в Киргизию. диэбитэ. Оттон в итоге киһитэ аатын умнубуппун. Как вы по сцене быстро и уверенно ходите? диэн үлтү хайҕаанна кыбыстарбыттан көлөһүнүм сарт түһэн эрэйдэммитим ахан. Элбэхтик хайҕаммат киһиэхэ биир өттүнэн үөрүүлээҕэ, иккис өттүнэн аһары кыбыстыылааҕа. Дойдуга олох дьаһах уларыйбатаҕа буоллар режиссер Рыскулов эппит тылын толорон ыҥыран биир эмэ спектакльгэр үлэлэтэн көрүө эбитэ дуу? Киргизтэр биһиги үлэлиир условиябытын аһары сөхпүттэрэ Рыскулов сөҕөн «Сюда бы пригласить моих народных артистов, знали бы, как люди работают и в каких условиях» диэбитэ. Оччолорго авиатор тымныы кулуубун сынатыыр уонна биир кып-кыра хоһугар үлэлиирбит. Биир улахан үлэбинэн юбилейдаах күммэр анаабыт театрга оонньообут оруолларбыттан таҥан монологтары соҕотоҕун толоруу программам этэ. Тоҕо соҕотох диэтэххэ манныктан. 1980 сыл киносет методиһынан үлэлии сылдьан театрбар иккиһин төннүбүтүм. Ол кэмҥэ Петр Николаев айар киэһэтинэн гастроллуу сылдьаллара сценаҕа олорон Григорьева Ольга уонна мин Петр Николаев туһунан уһун-уһун тиэксэ ааҕабыт, хайҕал тыллары этэбит, пьесалартан быһа тардыыларга Петр оруолугар чахчы киирэн толорор, үлэтигэр хаһан да көтүмэхтик сыһыаннаспат этэ. Оттон партнердара тылларын этэн субурута охсон баран тахса охсор эрэ санаалаах буолан Петяҕа туох да көмөлөрө суох. Ону мин олох сөбүлээбэтим. Артыыс үлэтэ партнергуттан эмиэ тутулуктаах буолар. Биэчэр бүппүтүн кэннэ грим уста олорон мин өскө айар биэчэр оҥорор күннээх буоллахпына, партнера суох соҕотоҕун тахсыаҕым диэбиппин бары сөбүлүү истибэтэхтэрэ. Түргэн тыллаах үөлээннээн Володя Семенов драма артыыһа партнера суох хайдах оонньуой? Дьэ, Володя, оонньуоҕум диибин. Киһиргэс курдук ылыммыттара. Ол эппит тылбын толорон монологтарбын сааһылаан, бэлэмнээн барбытым. Монологтарбын таҥарбар Зоя Попованы көрдөспүтүм. Онон иккиэн иннэ-кэннэ оччо биллибэт үлэҕэ төбөбүтүн оройунан түспүппүт. Биирдэ туох эрэ биэчэригэр Ньурбаҕа сэргэстэһэ турар Антоновка сэлиэнньэтигэр көрөөччүлэрбин аан маҥнай партнер оҥостон хас да монологпун толорон бэрэбиэркэлэнэн көрбүтүм. Табыллыбыта. Онно Зоя үрэн соҕотоҕун тахсар кыах баар эбит диэн санаабын кынаттаабыта. Онтон санаам көтөҕүллэн 16 пьесаҕа оонньообут оруолларым тылларыттан монолог тахсар гына сааһылаан таҥан оруолларым дьүөгэлэрим атастарым диэн ааттаан саалаҕа көрөөччүлэрим ортолоругар сылдьан кинилэри партнер оҥостон айар киэһэбин оҥоруох буоллум. Толкуйбут мин саныахпар үчүгэйэ, онно кыахтаах курдугум. Оччолорго театрбытыгар кэлэн үлэлии сылдьар Фомиҥҥа көрдөрдүбүт, сөбүлээтэ, интириэһиргээтэ. Ол эрээри тоҕо эрэ уһатан көһөрөн истэ. Төрдүс көһөрүүтүгэр бииргэ үөрэммит үөлээннээхпиниин иккиэйэҕин хаалан мин күүстээх соҕус этиим, тыыныым кэнниттэн таһаарбыта. Ол эрээри бэйэтин санаатын соҥнооботун, сөбүлээбэтэрбин даҕаны театрга режиссер этиитэ сокуон, артыыс ону толоруохтаах эрэ, Мин эрэлим диэн ааттанан саалаҕа түспэккэ сынаттан оонньообутум. Партнера суох тахсаҕын диэн сорох-сорох үөлээннээхтэрэ мөһүргэммиттэрин тоһоҕолуур этилэр. Холобур, Петр Николаев «Мин эн партнеруҥ буолбатах этим дуо?» диэбитигэр «Эн айар биэчэргэр партнердарыҥ аһары көмөлөстүлэр этэ» диэбиппэр саҥата суох барбыта. Петя барахсан. Оттон көрөөччүлэрим үөрэ-көтө сөбүлээн көрбүттэрэ. Биэчэрин кэнниттэн Клара Васильева мин үлэлэрбинэн астынарын, сүгүрүйэрин биллэрэн хоһоон суруйан бэлэх ууммута. Оонньообут оруолларбын барытын ырыта барбаппын, оруолларым бары миэхэ күндүлэр, олоҕум аргыстара дьүөгэлэрим. Онон бионтан тахса оруолларга үлэлээбиппиттэн сорохторун испииһэк быһыытынан көрбүт, сөбүлээбит, үөрбүт, баҕар ытаабыт да көрөөччүлэрбэр санатабын эрэ. Маяковскай баанньык мадам Мизалианцева, Лопе де Вега албастаах кыыс таптала цветочница Сабина уонна Билиса, Шолохов тиэриллибит кырыс бары эмээхситтэр барыларын Филимониха сордоҥой оҕонньор эмээхсинэ Варя ийэтэ Дарья Куприяновна Шиллер таптал уонна уодаһын леди Мильфорд, Макайонок трибунал Полина, Лобозеров айылҕа оҕолоро Варвара, Ойдов Бэрэнсэнгээҕэ Пагма, Суорун Омоллоон Кукуруус Буойа, Күн Күрэйин Джинни Коуэн, Норо, Якутская хараҥа түүн, Ылдьаана, икки хобуоччу дьахталлар, Михаил Доҕордуурап аймалҕан Бөҕө Маарыйа, Избеков Туобулаахап иирбит Ньукуус Натааһа, Бочкарев күн көстүүтэ Сүөкүччэ, Попов хара чааһыгар Өкөлүүнэ, Алексей Бүлүү хаайылааҕар Корякина, Софронов олох дьэбэрэтигэр Алааппыйа, Гуляев саллаат уонна Ньургуһунугар Фекла, Омоллоон Сайсарытыгар Арыппыана, Находкин олоҕун иннигэр Елизавета Макаровна, Избеков Оотуй уонна Тоотуй Ньөөччөксүү, Дмитриев Тойукпун торумнаан Алампа ийэтэ, Далан Хааннаай Илкээн Лүксүрээн эмээхсинэ, Дадаскинов Хотугу трагедия Сэрбэнэ, Макаров Кир, Ийэ кут онтон да атыттар улахан, кыра пьесаларга оонньоон кэллим. Төһө көһө сылдьар театр холугар элбэх оруолу оонньоон кэлбит эбиппин да. Театрга үлэм түмүгүн табыллыбытын, табыллыбатаҕын көрөөччүлэрим сыаналаан эрдэхтэрэ. Көрөөччүлэрбит биһиги үлэлэрбититтэн дуоһуйууну ылбыт буоллахтарына, ол ону биһиги ситиһиибит курдук саныырбыт. Дьиҥэр, идэлээх критиктэр сыаналааһыннара ол саҕана баара буоллар, профессионал артыыс быһыытынан хайа таһымҥа сылдьаргын билиэхтээх этиҥ. Театральный критик суоҕун билигин даҕаны маннык ханнык баҕарар театр инники сайдыытын проблематынан ааҕабын. Арай ол саҕана биһиги үлэбитин наһаа сөбүлүүр Ньурба театрын өйүүр патриот, билигин философскай наука доктора, профессор Ксенофон Дмитриевич Уткин Нүһүлгэн артыыстары сүрдээҕин таптыырын, дууһатынан сөбүлүүрүн, артыыс айар үлэлэринэн дуоһуйарын куруук хайҕаан суруйан кини эрэ сырдатара. Кини критик буолбатах, ол эрээри кини биһигинэн киэн туттан айар үлэбитин билиһиннэрэрин иһин махтанабыт. Хаһан даҕаны ханнык баҕарар балаһыанньаҕа төрөппүттэргэ төлүүр ытык иэспитин умнубат буоллахпыт. Мин 96 саастаах ийэбин. Кини үлэлээн-хамнаан, олорон ааспыт тапталлаах дойдутун суолатын буорун булларар санаалаах 1990 сыл театрым кэтэх аанын сабан көрөөччүлэрбин кытта быраһаайдаһар биэчэри оҥорбот хомолто санаабын дууһабар ыга баттаан оргууй тахсан барбытым. Ол да буоллар хоһоон тылынан этэр буоллахха, эдэр саас таах ааспытыгар кыыһырбаппын айбыппар сүрэх үксү баҕарара, туолбата ээ, аҥаара, бары санаам ырата. Хайыы-үйэ күн-дьыл ааһа оҕуста, Ньурба көһө сылдьар театра аспыт, үрдүк үөрэхтээх артыыс оҕолоро аастыйбыт баттахтарынан аҕамсыйа охсубуттара тоҕо да түргэнэй, баара-суоҕа түөрт уонтан тахса сыл эрэ ааста буолбат дуо? Оттон бииргэ үөрэммит биһиги талааннаах сорох уолаттарбыт орто дойду олоҕуттан туораабыттара эчи түргэнин. Көһө сылдьар театр ыар тыына мин үөлээннээхтэрим үйэлэрин кылгатта дуу? Ким, тоҕо, көлүөһэ үөһээ дьиэлэнэн театрданан сылдьары тэрийэн ким туһатыгар аспытай диэн санаа билигин миигин үүйэ тутар. Хайдахтаах талааннаах оҕолор кэллилэр этэй? Ханнык баҕарар академическай театрга үлэлиир кыахтаах этилэр. Мин талан ылбыт таптыыр идэлэрин үрдүктүк тутар олохторун ситэри олорботох талааннаах уолаттарбын куруук инники күөҥҥэ тутан, сырдык ыраас өйдөбүлүнэн киэн тутта сүгүрүйэр мэлдьи саныырым, ахтарым, хараастарым ама баа буолуо дуо? Ким умнуой, чаҕылыччы күлэ сылдьар харахтаах Россия үтүөлээх артыын Петр Прокопьевич Николаевы, кини айбыт баһаам элбэх уобарастарын, Саха Республикатын үтүөлээх артыын сүрдээх холку майгылаах, талааннаах, дьон-сэргэ сүгүрүйэр дьикти романтическай уобарастары айан хаалларбыт Анатолий Гаврильевич Кривогорницыны, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын, күлэн-үөрэн сэгэлдьийэр Владимир Афанасьевич Семеновы, бэрт элбэх умнуллубат уобарастары айбыт Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын Николай Попову, Россия государственнай бириэмийэтин лауреата талааныгар омук да дьону сүгүрүйэр Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын Симон Петрович Федотовы, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх деятелэ, артыыстар оруолларын ис туругун аһалларыгар үөрэппит режиссер-педагог Василий Михайлович Фомины, дьоһуннук, айыах-тутуох үөдээннээхпитин Геннадий Гаврильевич Сивцеви уонна эдэркээн саастарыгар олохтон туораабыт Фадей Попову, Егор Александрову, Спиридон Юрченконы, Егор Кириллини. Билигин бу ааттаммыт мин доҕотторум улахан эриирдээх-мускуурдаах олох олорон, сындалҕаннаах уһун айаннарга тоҥон-хатан тымныы кулууптар аргыардаах тыыннарын аахсыбакка, оҕо-уруу иитиитин кырдьаҕас төрөппүттэригэр төлүүр иэстэрин доруобуйаларын барытын сиэртибэлээн, Саха сирин дьонун искусствоҕа сыһыаран, артыыс диэн үтүө өйдөбүлү иҥэрэн олорон ааспыт доҕотторбор курус санаалаах нөрүөн нөргүйэбин. Олус эрдэ олохтон туорааннар, өссө даҕаны талан ылбыт идэлэринэн айыахтара-тутуохтара, араас уобарастарынан көрөөччүлэрин үөрдэ туруохтара хааллаҕа. Ньурба театрын акылаатын түһэрэн олохтообут Москва куоракка Шепкин аатынан театральнай училищены вуз бүтэрбит артыыстар олохторун, кинилэр үлэлэрин ырытан, айбыт уобарастара өйтөн-сүрэхтэн сүтэн, умнууга хаалбатын диэн сурукка-бичиккэ киллэрэн үйэтитэллэрэ буоллар махтал буолуох этэ. Ньурба театрыттан үүнэн-сайдан искусство эйгэтигэр куттарын туттаран тахсыбыт артыыстар элбэхтэр. Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын биллэр-көстөр аатырбыт артыыстара үксүлэрэ Ньурба театрын сыанатыттан буһан-хатан көс олох диэн тугун билэн артыыс идэтин баһылыырга үөрэнэн тахсыбыттара эбээт. Уһун айаннар, Сырыылар, тоҥ хаһаа дьиэ, аһаҕас массыына аргыара, театр анал дьиэтэ суоҕа, доруобуйа да айгырааһына үгүс артыыстары көһө сылдьар театртан уурайарга күһэйбитэ. Сорохтор Саха театрыгар барбыттара. Ньурбаҕа өссө Теодонус сыллаахтан саҕалаан араас кэмнэргэ театр аһыллан саха искусствота сайдарыгар өлбөт-сүппэт ааттарын хаалларбыт артыыстар, норуот ырыаһыттара, олоҥхоһуттар төрөөбүт ийэ тылларын өбүгэ үгэстэрин ыраастык тутан Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ чөл тириэрдибит үтүө өҥөлөөхтөр. Ол да иһин билиҥҥэ диэри үлэлии турар театр 1966 сыллаахха аһылыннаҕа дуу. Бу дьалхааннаах үйэҕэ тылбыт-өспүт, үтүө үгэстэрбит сүтэн симэлийэн хаалбатын туһугар саха дьонун кута-сүрэ кураанахсыйбатын диэн Театр айар-тутар коллектива талба талааннарынан ситэринэн, театрдарын тутан олороллорун туһугар республика үрдүкү салалтата болҕомтоҕо ылан, Бүлүү биир кэрэ-бэлиэ куоратыгар Ньурбаҕа искусство храмын тутан дьэндэтэр сөптөөх дьаһаллары ылыа дуо? Суруллубут 2014 сыл олунньу алын бэстээх.